Ити кэмҥэ хаана кубарыйан хаалбыт саҥата суох таах талбааран турар Анна Вульфовнаны өйдөөн көрөн Курнатовскай кэллэ: «Что с вами?» Дьахтар тута кыайан хоруйдаабакка салгыны эҕэрийбэхтии турда: «Попала, что ли?» «Нет. А что?» «Ань!» диэбитинэн Пинхус Исаакович кэлэн кууһа түстэ. Дьахтар нэһиилэ уоскуйан кэпсээтэ. Олбуор иһин кэтииргэ наада буоллаҕына ытарга анаан эркини дьөлөн оҥорбут кэҥэс амбразуранан көрө турдаҕына утары баар олбуор хайаҕаһынан саллаат баһа быгыалаабыт уонна кинини кыҥырдыы саатын чолоҥноппут. Онтон этэ тардан Анна Вульфовна чинэс гынан эрдэҕинэ соҕотохто куударалаах сарсархай баттаҕын үрэл гына охсон буулдьа чус гынан ааспыт. Чабырҕайа чыпчархайынан сырбаппыт курдук аһый гына түспүт. Өлө сыстым дии санаат кутталыттан сүрэҕэ хамсаан туймаарталаан ылбыт. Арачча охто сыстым мэйиим эргийдэ. Да, Азраил хотел вычеркнуть твое имя. Пинхус Исакович Магометанскай итэҕэлгэ этиллэри өйдүү биэрдэ. Правда, чуть не оборвалась жизнь моя. Наверное, строгая старушка, третья парка, все-таки пожалела вас. Виктор Константинович уоскутардыы греческэй мифологияны кыбытта. Тоҕо эрэ бу тыҥааһыннаах күннэр мүлчүргэннээх мүнүүтэлэргэ элбэхтик уонна эмискэччи үрдүк культуралаах дьон уостарыттан дириҥ ис хоһоонноох, уустук өйдөбүл терминнэрэ, бэргэн өс хоһоонноро, хомоҕой уос номохторо бэйэлэрэ мүлчү көтөн тахсаллар. Легендалар, мифологиялар чаҕылхай образтара өйгө көтөн түһэллэр. Хайдах эрэ өй-санаа кынаттанан олохтон баартан атыҥҥа үрдүккэ Ыраахха, киэҥҥэ дьулуһарга дылы, төһө даҕаны субуоҕай өлүү бэйэтинэн төлө көтөн киирэн икки киһини былдьыы сыспытын иһин, ону Курнатовскай оонньууга элэккэ кубулутуон баҕардар, кини өйүн биир мунаах санаа тэһитэ кэйэр, тоҕо ити ыппыттара буолуой? Бэркэ сэрэнэн эркин дьөлөҕөһүнэн олбуор иһин чинчийэн көрө турдаҕына, дьиэ арҕаатыгар саа тыаһа тоҕо барда. Виктор Константинович Пинхус Исаакиевич илиитин харбаан ылан ытыһынан бобута туппахтаата. Точно как я полагал. А как? Провокационнай ытыылар. Кэнники ытыы буулдьата эркиҥҥэ түспэтэ, салгыҥҥа барда. Сотору массивнай уоту аһыахтара. А может, нет, Розенталь саҥарбыт дорҕооно ааһа илигинэ Малай базарный диэкиттэн хас да трехлинейканан ньиргиэрдээх ытыыны оҥордулар. Буулдьалар эркиҥҥэ түспүт түннүк таастара бытарыйбыт таастара пас-пус лыҥкыр гыннылар, оһох кирпиичэтэ бырдаҥалаата, ытыалааһын тула өһөртүлэриттэн бачыгыраата, хостор ахсын ложись командалар иһилиннилэр. Комиссия чилиэннэрэ ыҥыртарыыта суох бары түргэнник миэстэлэригэр мунньуһуннулар, пистолетын туппутунан Бодневскай өкчөрүйэн кэлэн дьон иннигэр чохчос гына сволочи, стреляет методически. Точно, Костюшка бигэргэттэ. Эрдэттэн бэлэмнээн киксэн тэҥҥэ атыылыыллар, аны баҕар штурмалыахтара. Буолуо даҕаны Кудрин туран кэллэ. Сэрэниэххэ, кэтэһиэххэ, Антон Антонович команданы илиигэр ыл. Истэбин, Костюшка ойон турда. Все по местам. Комиссия чилиэннэрэ уонна аҕам саастаах хорсун өртүлэр Костюшка дьаһалынан түннүк чуолҕан ахсын тарҕаһаннар блиндаж үрдүнэн өҥөйөннөр сотору-сотору таһырдьа туох буоларын кэтэстилэр. Костюшка хостон хоско кии Киирдэ таҕыста тэһийэн сыппакка өҥдөҥнөөбүт дьону ыккайталаата, ол быыһыгар бэйэтэ төҥкөйүөхтээҕин намыһах фортаах блиндажтаах эркин туһаайытыгар аттаан сылдьыахтааҕын умнан кэбиһэр. Сотору илин муннук хоско ким эрэ бааһыран айаккалаата, көөҕүнэс хойуу куолаһынан дьон Хацкевич табыллыбытын тута сэрэйдилэр. Кинини намыһахтык оҥоһуллубут чуолҕанынан бэрдээҥки кэрчиэһэ киирэн олорор сирин көп этин тоҕо көппүт. Уой, аай, айманыыта сүрдэннэ, утаакы буолбата эмиэ ол хоско Костюшка саҥата улахана «Оһ-я!» диэтэ уонна туттуна соҕус ынчыктыыра иһилиннэ. Курнатовскай Костяҕа ыстанан тиийдэ, киһитэ өттүгүн харбанан сирэйин мырдыччы туттан муостаҕа иэҕэлдьийэ олорор. «Костенька, Антоша!» Жмуркина Таня кэлэн саба түстэ, ничего, пустяки, туран иһэн ыарыытыттан суулла сыспытын илиилэригэр түһэрэн ылан өйөөннөр, санитарнай хоско киллэрдилэр, Розенталь бааһын бэрэйдэ буулдьа иэччэҕин уҥуоҕар киирэн иҥнибитин быһаарда, операциялаан ылан кэбиһэргэттэ. Антон Антонович хомолтолоохтук бааһырда, бастыҥ салайааччыбыт стройтан туораата, бэйэтэ сэрэммэккэ наар дьону сэрэтэ-хаптата таһырдьа туох буоларын көрө кэтэһэ сылдьыбыта, ону көрө-көрө буойбатах мин буруйдаахпын диэтэ Кудрин. Күргүөмнээх ытыалааһын болдьоспут курдук сотору аах барда. Ол да буоллар иккилии, иккилээн, биирдиилээн саа тыаһыыр ордук дьиэ уҥа өттүттэн ыталлар. Кырыыстаахтар, кыдьыктара батарбакка, буойбуттарын үрдүнэн ытыалыыр быһыылаахтар. Кудрин үөхсэ-үөхсэ буулдьа ханна түһэрин одууласта. Ордук куукуна аттынааҕы хос халааҥкытын илин иэдэһигэр үгүстүк түһэр. Биир сиринэн оһох аҥар муннугун Олох тоҕута ытыалаан кэбиспиттэр. Ону муодарҕаан Николай Николаевич сыныйан көрдө, буулдьа ханан киирэрин кэтэстэ. Ыппыт буулдьаларын үксэ аһаҕас чуолҕаннарынан киирэр эбит. Дэлби сиритэ дьөлүтэ ытыалаан хайаҕастары кэҥэппиттэр. Эркиҥҥэ баар дьөлөҕөһү көрөн ону кыҥаан ытар буоллахтара. Ол да иһин Бэрдээҥки кэрчиэһэ киирэн Антон Антоновыһы таптаҕа дии санаан диктатор ордук киэҥ амбразулары хардаҕаһы суордаран бүөлүү саайтарда. Ыталлара дьэ тохтоото ини диэн дьон утуу-субу саҥа туруталаан хаамсыах астарын астыах курдук буолан эрдэхтэринэ хаста даҕаны биирдии-иккилии ытыы тоҕута барыталаабытыгар сорохтор табыллан охтубут курдук муостаҕа сууллан түһүтэлээтилэр. Ону көрө олорон Журавель тыл ыһыгынна. Наһаа да куттас дьон бааллар. Ытыалааһын кэмигэр биирдэ да төбөлөрүн дөндөппөккө хаптаан сыттылар. Кыахтаахтара буоллар сиргэ дьөлө уоҕуруо эбиттэр. Өлбөт баҕалара улахана бэрт буоллаҕа дии, Трифонов хардарда. Өлөллөрүттэн итиччэ куттанар буоллахтарына тоҕо революцияҕа умньана сатыылларый? Итини Лев Львович шкурники, мещане, не демократы, а потенциальные казна казнокрады диэн судургу быһаарар. Ол наһаалааһын буолуо эбээт Жук мунаарда. Ханныгын да иһин ыраахтааҕы утары уонна көҥүл тэҥ быраап туһугар күүскэ охсуһаллар. Александрийскай централга олордохпутуна Виктор Константинович бундовецтары утары дискуссия тэрийбитэ. Онно үс күн мөккүспүттэрэ. Большевик уонна меньшевик диэн тыллары онно мин бастаан истибитим. Курнатовскай бундовецтары бары боппуруоска меньшевистскай позицияҕа тураҕыт диэн критикалаабыта уонна Ленин бунт это отражение мещанства в социал-демократии, мещанство в смысле пошлости золотой середины бесцветности диэн кыайбыта. Оччоҕо Никифоров сөпкө сыаналыыр эбит дии. Никифоров, Кудрин, Костюшко уонна Курнатовскай бары большевистскай позицияҕа тураллар, Ленин ыйыыларынан сирдэтэллэр. Да, политиканан дириҥник элбэхтик дьарыктаныахха наада эбит. Жук үөһэ тыынна. Революционер хайаан даҕаны улахан теоретик, политик буолуохтаах, оччоҕо эрэ таба суолга туруо. Ити сотору-сотору оппортунист диэн тылы тутталлар да, мин олох өйдөөбөппүн. Мин эмиэ соччо өйдөөбөппүн. Ити тылы саҥа туттан эрэллэр. Сэрэйдэххэ уҥа-хаҥас диэки халыйыы буолуо. Сан хостон Теплов таҕыста, Тришкалаах Жук утары хааман тиийдэ. Хайа, Павел Федорович, так ничего уҥуоҕа бүтүн, кэрчиэһи этин улаханнык хайытан ыллылар. Хаан элбэхтик барбытын көрөн Таня уҥан түстэ. Оо, бедняжка, Жук долгуйда. Антон Антонович олус тулуурдаах киһибит биирдэ да ынчыктаабата тииһин эрэ хабырынар. Кудрин комиссияны ыҥыран мунньахтаан баран улахан хоско дьону муста, сорох дьон атын хостортон баҕар эмиэ ытыалыахтара диэн куттанан түөрт атах буолан лаҕырхайдаан кэллилэр. Дьээбэлээх Джахадзе буруойданы оннук аттаан иһэрин көрөн «Давай, коняга!» диэт самыыга охсон лап гыннарда. Онуоха жуктаах күлсүбүттэригэр Коган кыыһыран күлтэччи көрдө. «Что тут смешного? Бары олоруҥ сэрэх наада. Өстөөх, баҕар, ситэ уоскуйа илигэ буолуо». Николай Николаевич өһөспүт көрүҥнээх Ботневскай олорорун кэтэспэхтээн баран комиссия быһаарыытын иһитиннэрдэ. Чаплин соҕотох күн бэҕэһээ мин эһигини ытыалыам, хааны тоҕуом суоҕа, тыыннаахтыы бэриннэрэргэ кыһаллыам диэн баран бүгүн массивнай уоту аста, хас да сүүс ытыыны таһаарда, икки киһи хаанын тохто, эппит тылын кэстэ. Онон киниттэн хайа баҕарар өһөхтөөх хара дьайыыны күүтүөххэ сөп. От такой змеи подколодной, кроме злоковарства, не жди ничего доброго. Хаһан даҕаны мэнээк саҥара сылдьыбат Павел Дронов кытарыар диэри уордайда кыыһырбыта билиннэ. И не ждем от него ничего доброго, Кудрин куолаһын чиҥэттэ. Даже элементарной порядочности и простого благородства. Ол да буоллар бэйэбитин кыана туттунарбыт уонна сорунуулаахтык утарсарбытын өссө төгүл бигэргэтэрбит наадалаах. Онон вице-губернатор аатыгар ытыалааһыны, хааны тоҕооһуну тохтоторугар модьуйар сурук бэлэмнээтибит. Ону туттарарга уонна кытаанахтык кэпсэтэргэ Лев Всеволодовиһы кинини арыаллааччыларынан Логовскойу уонна Трифоновы анаатыбыт. Кинилэр кэллэхтэринэ үөскээбит балаһыанньаны дьүүллэһиэхпит. Билигин аһыырга тэриниҥ. Куттала бэрт, эмиэ ытыалыахтара. Лейба Рудовская быччаллыбыт киэҥ хараҕынан күлсүбүт Тришкалаах диэки сөбүлээбэтэхтии бүлтээриччи көрүтэлээтэ. У страха глаза велики Жук өссө эбии күллэ. Баһаалыста паникалааман, биһиги парламентарийдарбыт куоракка таҕыстахтарына ытыалыахтара суоҕа. Кудрин кэпсэтии бүппүтүн биллэрэрдии Коган диэки хайыста. Наум Яковлевич баһаалыста үрүҥ флажогу аҕал эрэ. Наада буолу диэбиттии чугас тута сылдьыбыт кылгас уктаах үрүҥ флажогун Коган өрөгөйдөөх түбэлтэҕэ Эҕээ буоларын курдук тэлимнэппитинэн өрө тутан аҕалан тиэслэргэ уунна, ону куһаҕан хараҕынан хатыылаахтык көрөн турбут Курнатовскай киэр хайыста. Парламентарий тоҕо эрэ тутуллан чаас кэриҥэ буолан баран кэллэ, сорохтору көннөрү кылгатан, сорохтор хайда эрэ тымныы соҕустук ком Обком диэн ааттыыр Курнатовскайдаах утуйар хосторугар комиссия чилиэннэрэ киирэннэр Тесли информациятын иһиттилэр. Өрүкүйэ быһыытыйбыт Лев Всеволодович күөдьүйэ соҕус туох буолбутун сиһилии кэпсээтэ. Олбуортан тахсан үрүҥ былаахтарын өрө тутан турбуттар балайа эмэ өр ким да чугаһаабатах, онтон саллааттар быгыалаһаллара, дьиэлэр икки ардыларыгар сүүрэн элэҥнэһэллэрэ көстүбүт сүүрбэччэ мүнүүтэ буолан баран, манаахтар киэлигэлэрин диэкиттэн үс саллааты батыһыннарбыт Кудельскай кэлэн уулусса ортотугар тохтообут. Тиэслэрдээх инэ диэки барбыттарыгар киһилэрэ утары хааман кэлбит улаханнык сэргэхсийбит, арааһа бэринээри таҕыстылар диэбит быһыылаах, бэрт эйэҕэстик Лев Всеволодовиһы кытары илии тутуспут уонна киэбирбиттии боһомотуйа туттан туран «Слушаю» диэбит. Иһигэр кыһыйа санаан Теслер куруубайдык «Биһиэхэ губернатор наада. Его превосходительство Иркутскайга баарын билэр буолуохтааххыт. Оччоҕо кини дуоһунаһын толорооччуну аҕалыҥ. Господин вице-губернатор резиденциятыгар. Биһиги уһуннук күүппэппит. Оччоҕо киниэхэ барыаҕын». Уобаластааҕы управаҕа чугаһаан эрдэхтэринэ толору свитатынан иһэр вице-губернатор торуойката утары көрсөн хорус гынна, Чаплин сүр сымнаҕастык каретатыттан түһэ кэлэн санаата көммүтэ өтөрү биллэн, күлүм аллайбытынан кэлэн илии тутуһан дорооболосуйа. Мин эһигини күүппүтүм. Өссө күүттэриэхпитин бэйэҥ күһэйдиҥ. Тиэслэр мантан үөрүмэ диирдии үрүҥ былааҕы суулуу харбаан таҥнары тутта. Российская империя килбиэннээх регулярнай уонна иррегулярнай сэриилэрэ күүтүллүбэтэх разбойниктыы тыылааһыннары оҥордо, хааны тохто. Губернатор үрдүк солотун толорооччу, бары былааһы илиитигэр тутан олорооччу соҕотох күн бэҕэһээ эппит тылын кэспитэ хомолтолоох уонна бары сиэргэ баппат, биир да тыыны оҥорботох, ханнык да крамольнайынан ааҕыллар буруйа суох, модьуйар көрдөбүллэрин эйэлээх кэпсэтиинэн быһаарсарга бэлэм дьону аҥардастыы тыалааһын эһи өртүгүтүттэн тахсыбытын иһитиннэрэр чиэстээхпин. Разве Чаплин сойбуту тутунна? Биир да тыыны оҥорботоххут дуо? Таҥараҕа андаҕайыахпытын сөп. Оттон миэхэ бастакы үс тыыны бунтовщиктар оҥордулар диэн дакылааттаабыттар. Так точно миэхэ унтер-офицер Быков доложи гыммыта. Рядовойдар эмиэ бигэргэппиттэрэ. Кудельскай губернатор иннигэр дьирэччи тэбинэн чинэччи туттан туран хараҕынан чыпчылыҥнатта. Чаплин хандаччы туттан дьээбэтик ыйытта. Бүгүн ытыалааһыҥҥа хас киһи сүтүктэннигит? Ону эйиэхэ дакылааттыыр боломуоччуйам суох. Хаан тохтуутугар миигин буруйдугун, оччоҕо ол буруйум төһө ыараханын хантан билэбин? Наадалаах кэмҥэ туһааннаах сиргэ билиэҥ. Бу хара дьайыыларгар тус бэйэҕинэн эппиэттиҥ. Барыбытын кырган да кэбистэххинэ биһигини иэстээччилэр баар буолуохтара. Бэйэҥ күн судаарыҥ да соччо сөбө төбөҕүттэн имэрийиэ суоҕа. Билигин биһи дьылҕабыт эн илиигэр баар курдук санааҥҥын дьээбэтийэн үтэн анньан элэк күлүү гынан итинник ыйытаҕын. Көрүөхпүт, биһини кытта уопсай тылы булбатаххына, бэйэҥ хайдах дьылҕаланаргын, баҕар сотору атыннык ыллыаҥ, дуоһунаскыттан көттөххүнэ. Ити тыллары истээт Чаплин дьигиһис дьэбидис гына гынна өрө хонойдо күөмэйин сонотто. Преступник мин буолбатахпын, крамольниктары дьарыйбыппар буруйданыам дии санаабаппын. Георгиевскай кириэһи ыларыҥ буолуо, тиэслэр үгэргээбитин Чаплин истибэтэх курдук тутунна. Хааҥҥыт тохторун кэрэйдэххитинэ бэриниҥ, эбэтэр хоргуйан өлөргө быһаарынаҕыт дуу. Оннук кыаҕа эмиэ биэриэхпит, сарсын бу кэмҥэ бу миэстэҕэ эһигини күүтүөм. Ити икки эппиппиттэн биириҥ талыҥ. Вице-губернатор эрчимнээхтик эргиллэ түһээт каретатын диэки киэҥ-киэҥник атыллыы турда. Теслер итинник кытаанахтык кэпсэппитин комиссия чилиэннэрэ биир санаанан бары сөбүнэн аахтылар, баар балаһыанньаны дьоҥҥо иһитиннэрэргэ уонна дьүүллэһэргэ быһаардылар. Маннык кыараҕаска уонна ыарахан балаһыанньаҕа санитарно-гигиеническэй өртүнэн кытаанах бэрээдэк наада этэ. Бэҕэһээ киэһээҥҥи диэри фельдшер Ревекка Моисеевна Рубинчик дьаһайар үс киһилээх сан-чаан кыһамньытынан дьиэ бары биэс хосторугар чэбэр туттунуу кичэл бэрээдэгэ баара. Түүҥҥү бөҕөргөтүнэр түбүк сарсыардааҥы сөпсүк күнүскү ытыалаан кэнниттэн Мамай сүргэйэн ааспытын курдук буолла. Күөрэ лаҥкы барбыт остуол, олоппос, быраҕыллыбыт сүгэ, күрдьэх эрбии, хомуллубатах иһит-хомуос, таҥас-сап быһата дьиэни орто хотоҕоһунан буор сыыс бөх-сах. Онуоха эбии халааҥкалар чохторугар үтэр саллар уоттара наһаа таһаарыллыбыт аҕыйах примустарга ыһаарыллар астар буруолара чааннары хостор истэрин ыыс-быдаан оҥордо. Ситэ астан аһыы илик дьон тура аалсаллар үссэнэртэн атыҥҥа ким да туохха да кыһаммат. Сорохтор харахтарын уота өһөн, дьүһүннэрэ-бодолоро өлбөөдүйэн саҥата суох сукулдьуһаллар, күлүк курдук сүөдэҥнэһэллэр. Бэл оонньуулаахтар, күлүүлээхтэр ньам барбыттар. Мунньахтаары дьон аһаан бүтэрин кэтэһэн итини барытын көрөн истэригэр өйдүү сүрэхтэригэр ыттара олорор комиссия чилиэннэрэ кытта саҥаларыттан матан, бэл бэйэлэрин икки ардыларыгар кэпсэппэккэ имдьим олордулар. Оннооҕор поска турааччылар урукку сэргэхтэрэ, чуордук тутталлара уурайбыт, синнэргэ түспүт курдуктар. Блиндаж күлүгүттэн дөрүн-дөрүн өндөйөн түннүгүнэн таһырдьаны өҥөйөн көрөллөр. Виктор Константинович Библия Ной ковчегин санаан кэллэ. Бу соҕотох хоруопкаҕа ыга симиллэн, всякой твари по паре диэбит курдук политическай өртүнэн араас өҥнөөх эриэн саадьаҕай тус-туспа өйдөөх санаалаах дьон мустан оҥордохпут. Атыммыт эрэ диэн өлүүттэн куотаары буолбакка кэнникинэн өлөрү бэйэбитинэн көрдөөн киирбит курдук буолан эрдэхпит. Чаплин тылын тамаҕа бу сырыыга уларыйбыт тоҕо эрэ олус дорҕооттук дьорҕооттук саҥара туттар буолбут. Хааҥҥыт тохторун кэйдэххитинэ бэриниҥ, хоргуйан өлөр даҕаны кыаҕы биэриэхпит диэн икки өрүттээхтик эппит. Ол аата үөһэттэн быһаччы дьаһал ыллаҕа уонна сорунуулаахтык турунарга сананнаҕа. Онон соҕотохсуу да түүн Варфоломеевскай түүнү күүтүөххэ сөп. Дьоммут санаалара улаханнык түспүт, кыахтаахтара буоллар тимирэн эрэр уу дьуоҕатыттан күтэр курдук сорохтор эрдэттэн күрэниэх этилэр. Виктор Константинович ити курдук эргитэ анаан быһыы-майгы өссө чуолкайдана илигинэ балаһыанньаны билигин дьүүллэһэн дискуссияны таһаарар табыгаһа суоҕун өйдөөтө, онон информацияны бэйэтэ оҥорорго быһаарынна. Дьон аһаан бүтээт улахан хоско киирэн лыык курдук симиллэн кэбистилэр. Табаарыстар, Маҥнайгы үс ытыы сэрэбииппэ курдук Кудельскай өртүттэн оҥоһуллубут провокация эбит, ону кыайан мэлдьэспэтэ. Онон Чаплин дьаһала буолбатаҕар тахсар, ол да буоллар быһыы-майгы чуолкайа суох. Штурмалыыр чинчилэрэ пока биллибэт, паникалыахха эрдэ. Кудельскай бэйэтин билиниитинэн бүгүн аҥардас саллааттар 600 ытыыны оҥорбуттар. Городовойдар казактар ыппыттарын аахтахха, тыһыынчаҕа чугаһыыр ытыыны оҥорбут буолуохтаахтар. Дьолго, форпут кичэллик оҥоһуллан хаан тохтуута кыра, өссө үчүгэйдик сэрэниэххэ, төһөлөөх да ытыыттан бүтүн хаалыахха сөп эбит. Бүгүҥҥү тыалааһыҥҥа кинилэр буруйдаахтара дакаастанна. Онон моральнай-юридическэй даҕаны өртүнэн биһиги сүүйүүлээхпит. Эйэлээх модьуйууну туруорар, биир даҕаны ытыыны оҥорботох дьону төһө үгүстүк ыталлар да суукка оччонон кыайтарыылаах буолуохтара. Ону санаан туран бука бары төһө кыалларынан өссө тулуурдаах буоларбытыгар ыҥырабыт. Господин Курнатовскай ыйытарбын көҥүллээ, сүөһү курдук таах сытан биэрии охсуһуу тактиката буолбатах эбээт. Тоҕо сүүспүтүн булдьаҕа тоһуйан биэрэбит? Аан чанчыгар холуудаҕа өйөнөн турар Ботневскай кыйаханар саҥата иһилиннэ. Биһиги балаһыанньабытыгар охсуһуу атын ханнык даҕаны тактикатын туттар кыахпыт суохха дылы, Курнатовскай туттуна холкутук саҥарда. Владимир Петрович, эн атын туох этэрдээххиний? Бар! Ботневскай иккитэ иннин диэки хардыылаат, хаҥас илиитинэн соҕуруу түннүктэр диэки далайда. Бэлэмнэммэтэх, сэрэммэтэх кэмнэригэр сибилигин ити кэккэлэһэ турар Романов кыра дьиэтигэр тоҕо анньан тахсыаҕын, саллааттары быччаччы харбаан ылан кыдыйан кэбиһиэҕиҥ. Онтон сааларын-сэптэрин ыламмыт Маалай базарныйга баар засадаҕа саба түһүөҕүҥ, уулуссаҕа хапсыһыыны саҕалыаҕын. Оччоҕо көрдөөбүттэрин биэриэхпит, асаананы үрэйдэхпитинэ уонна элбэх Трехлинейкаланнахпытына Чаплин атахпытыгар хаптайыаҕа, ааттаһартан соло булуо суоҕа. Соло буолуо суоҕа. Күүппэтэх дохсун баламат этиилэрин истэннэр дьоннор быһа баһы һык гына түстүлэр, мах бэрдэрдилэр, сирэй сирэйдэрин көрүстүлэр. Онтон кимнээҕэр совсем очумел, рассудок потерял. Сумасбродный бред, ненормальный дэспиттэрин истэн куоган эттэ. Нашелся греческий герой, хочет совершить все 11 подвигов Геркулеса. Что-то на Геркулеса мало похож. Бу аатка баар үс бастаах Чаплин ыты сыһытыах көрүҥэ суох Лурье нөҥүөлэстэ. Аан хостон урут Кавказскай духовнай училище үөрэнэ сылдьар бу күннэргэ Корааҥҥа баар кэнэн этиилэри уос номоҕо өс хоһооно оҥостон ислам итэҕэлин бэргэнник сытыытык күлүү гынан Магометы үөҕэн дьон Дьону элбэхтик күллэртээбит Лаврентий Джихадзе сулбуйан таҕыста. Ботниевскай саамай сөпкө этэр: «Нечего бирюльки играть. Охсуһарга соруннубут да охсуһардыы дьулуһуохтаахпыт. Бу Романовка диэн ааттаммыт Кааба курдук ытык храмҥа киирэммит 16 хонук устатыгар көрдөһөммүт, төбөбүтүн буордаах куулга анньан сытаммыт хара тааска үнтүбүт да Мухаммед көмөлөһүө суох быһыылаах. Онон уһун уктаах финскэй сүгэлэрбитин, уһуктаах финка быһахтарбытын ыламмыт уулуссаҕа тахсаммыт тэлэкэччийиэҕин, саллааттар казактар бастарын хайыта оҕустахпытына, полицайдар истэрин тоҕута тартахпытына Чаплиннааҕы начаас ээхтэрин этитиэхпит, бэйэлэрэ Магомекка үҥүөхтэрэ. Эдэрдэр күлсэн ньиргэһэ түстүлэр, санааҕа ылларбыт саастаах өртүлэрэ кытта хааннара кэйэргэ дылы гынна. «Лавруш, давай, валяй, побеждай! Пожнешь лавры в смертных камерах, да прославишься на весь мир!» Лурье ыллаан эрэр курдук сыыбырҕаата. «Да еще устроим мы в твою честь пир перед чумой!» Вардаян туран Лурье диэки сутуругун күөрэттэ. «Дорогой Моисей, кончай ехидничать, нечего утрировать. Бу өлүү пьедесталыгар чөкөһөн олороммут биирдии-биирдии баспытын хампыттарын өлөрбүппүтүнээҕэр уулуссаҕа тахсаммыт обществоҕа хараҕын ортотугар түөспүтүн тоһуйан биэрбиппит ордук. Хас биирдиибит дьөлө ытыллыбыт сүрэҕэ революция факела буолан умайыа. Трифоновтаах олорон муннуктарыгар биэс-түөрт эдэр киһи ытыһын охсунна. «Браво! Серго прав! Надо бороться!» хаһыылар иһилиннилэр. Надо бороться, но без оружия баара-суоҕа биллибэккэ өрүү саҥата суох сылдьар Пенза куорат аҕабытын уола, Московскай университет студена Алеша Домбрыслов ыраас дьэҥкэ куолаанан бытааннык доргуччу саҥарда. Саата-сэбэ суох охсуһуохха наада. Революционнай лозуннардаах, кыһыл былаахтаах, маршевай ырыалары ыллыы-ыллыы туруорсар көрдөбүллэрбитин өссө төгүл бигэргэтэр кытаанах тыллардаах лозуннары, транспараннары тутан парааттаан губернатор резиденциятыгар барыаҕыҥ. Өскөтүн биһиги эйэлээх колоннабытын ытыалаатахтарына, ону норуот бырастыы гыныа суоҕа, самодержавиены утары охсуһуу уон төгүл күүһүрүө. Суох ити сыыһа, Логовской Миша ойон турда. Син биир ыстыгынан дьарыйан быччаччы тутан ылыахтара, суруга суох түрмэ хаайытыга сытытан өлөрүөхтэрэ. Ол кэриэтэ бэйэбит бэйэбитин дьаһаммыппыт ордук. Дьиэбитин кырыһыынынан кутан давай, кыһыл бөтүүктэ ыытан умайан өлүөххэ. Ол буолуо саамай күүстээх бырачыас. Ужас! Лейба Рудаковская хаһыыты түһээт сирэйин саба тутунна. Ону көрөн олорон Алексей Журавель саһыгыраччы күлэ-күлэ уолу санныттан илгиэлээтэ уонна өссө ордук куттаары эбэн эттэ. Вот это самая героическая смерть. Еще в истории человечества не было, наверное, коллективного самосожжения. Дурак! Лейба сүрдээх үлүгэрдик Жук диэки быччаччы көрдө. Аттыгар баар уолаттан бары күлсэн ньиргистилэр. Прекратите дурацкий разговор санитарнай хос ааныгар тахсан Жмуркина Таняҕа өйөтөн олорор Костюшка улаханнык абаран хаһыытаата. Малодушие всегда было предательством дела революции. Будем строго придерживаться стратегии и тактики борьбы Российской соцдемократической рабочей партии против самодержавия. Наһаа долгуйан нервнэйдээн холуонну хамсаан бааһын ыарытыннарда. Костюшка ой диэт өттүгүн харбаан харбанна сирэйин мырдыһыннарда кыайан саҥарбакка өрө бөтүөхтүү ынчыктыы олордо. Костя, Костя, успокойся, Таня саба түстэ. Түөрт сылы олорон босхолоноору сылдьан Кутаисов дьаһалынан өссө биэс сылы эбии ылан былырыын Саха сиригэр кэлбит саамай аҕа саастаахтары көрсөөтүк номоҕоннук тутта сылдьар Арон Мордухович Залкин турбутугар дьиэ иһэ чуумпура түстэ. Мин хайа эрэ ол рабочай партияны билиммэппин, биһиги самодержавиены суулларар ханнык да стратегияны тактиканы дьүүллэспэтэхпит, политическай ссылка режимин сымнатар сыалынан Кутаисов сокуоннайа суох талбытынан дьаһалталарын утары бырачыас оҥороммут манна мустубуппут. Ону социалистар эбэтэр атын кимнээх эрэ Залкин Курнатовскай диэки куһаҕан хараҕынан көрөн аһарда. Марксистар, коммунистар дуу, өссө хайа эрэ большевиктар диигит дуу, тарбахха ааҕыллар аҕыйах киһи бүтүн Российскай империяны сэбилэниилээх Восстаниенан суулларарга дьорҕойоллор быһыылаах. Бу өйө-төйө суох дохсун сорунуу, революционнай охсуһуу булдьаҕа сүүһүт оһуйуу буолбатах. Эй, тетеря, раз в революции не, не бельмеси, не понимаешь, воду не мути, Трифонов хаһытаата. Залкин кытар гына түстэ, Тришка диэки хайыста. Вы еще молокососы, не имеете права на меня кричать. Мин биэс сыл сыылкаҕа олордум, өссө түөрт сыл олоруохтаахпын. Аны бу бырачыастааһыммыт түмүгэр өскөтүн тыыннааҕар тохпутуна кырата уоннуу сылы эбии ылыахпыт. Оччоҕо мин олоҕум бүтүннүүтэ революционнай охсуһууга барыаҕа. Ойохтоох оҕолордоох этим. Олортон букатын матабын. Ол да буоллар, батталы утары көҥүл уонна тэҥ быраап туһугар охсуһуом, ханнык баҕарар сорумуо Дьылҕа ыар охсууларын эрдээхтик тулуйуом, революцияҕа эрэлбин сүтэриэм суоҕа. Залкин, Залкинд сиэл курдук наһаа үүммүт туртайан эрэр баттаҕын өрүтэн мириммэхтээтэ. Ой, многострадальный Иов, верь в Бога, но сам не оплошай, а то сатана захочет. Трифонов ойон туран тугу эрэ этээри гынан иһэн Кудрин сапсыйбытын көрөн төттөрү олордо. Николай Николаевич намыын куолаһынан ыйытта: «Арон Мордухович, эн этииҥ быһаччы тугуй? Мин салгыы хааны тохпокко бэриниэххэ диибин». Дьон үксэ чэпчээбит курдук өрө тыынна уонна бары комиссия диэки көрдүлэр. Хамсаабакка саҥата суох умса туттан олорор Виктор Константиновиһы кэтэспэхтээн баран Кудрин турда. Күндү доҕоттоор, биһиги балаһыанньабыт билиҥҥитэ кырдьык уустук уонна ыарахан. Ханнык даҕаны Соломуон муударай дьүүлүн булар кытаанах. Онон бастакыттан урут кэпсэппиппит курдук демократиянан эрэ быһаарарбытыгар тиийэбит. Ол иннинэ үчүгэйдик, наҕылыччы кэпсэтэрбит, дьүүллэһэрбит наада. Дискуссия даҕаны баар буолууһу. Өскөтүн бэринэргэ быһаарыннахпытына, Бастаан бэйэбит иннибитигэр тустаах сыалы-соругу туруорунуохтаахпыт, охсуһууну хайдах салгыыры быһаарыныахтаахпыт. Ол кэнниттэн эрэ администрацияны кытта кытаанах дипломатическай кэпсэтиини ыытыахтаахпыт. Икки өртүттэн ханнык компромисстарга барарга сүбэлэһиэхтээхпит. Булгуччулаах услуобуйалары туруорсуохтаахпыт, быһаччы көрдөбүллэри модьуйуохтаахпыт. Николай Николаевич куолаһа өссө намтатта. Мин эһигиттэн көрдөһөбүн, тиэтэйбэккитигэр, хас биирдиигит толкуйдаан, бары өртүнэн ыараҥнатан көрөргүтүгэр. Бүгүн бириэмэ ыраатта, онон кэпсэтиини тохтотуохха, дьону сынньатыахха. Сарсыарда киэһээтээҕэр муударай дииллэр. Онуоха диэри өстөөх, баҕар, туох былааннааҕын, тактикалааҕын туһунан ханнык эмэ сибикини биллэриэ. Кудрин доргуччу соҕус «Всем спокойной ночи» диэтэ. «Ночь будет ли спокойней? Вопрос» Теслер тылыһы гынна. Сүүрбэ сэттэ. Күнүс 4 чаас саҕана Лев Всеволодович вице-губернатортан кэлэн дакылааттарын дакылааттыырын кытта Курнатовскай уонна Кудрин барытын өтөрү өйдөөннөр иккиттэн биирин биитэр бэринэри биитэр баар биир хаалыахха диэри охсуһары уопсай мунньахха көрө охсорго быһаардылар. Николай Николаевич Кудрин сибилигин балаһыанньаны дьоҥҥо кылгастык дьэҥкэтик билиһиннэрэн баран түмүгэр боппуруоһу били кырыытынан хороччу тутан тутан диэбит курдук быһаччы кытаанахтык туруорда. Онон табаарыстар атын үгүс тала сатыырбыт суох, суос соҕотох чуолкай дилемма баар. Биитэр бэринэргэ, биитэр охсуһууну салгыырга. Хаанынан бүтүөр диэри дуо? Пинхус Исакович салгыырга диэни сөбүлээбэтэҕин биллэрдэ. Суох, табаарыс Розенталь, хайаан да хааҥҥа тиэрдэргэ буолбатах мөккүөрү логическай түмүккэ тиэрдэргэ. Ханнык да логическайа суох туох буолара дьэҥкэтик билиннэ дии өстөөхтөн үтүөнү аны көрбөккүн. Дьыала өссө да дьэҥкэтэ, чуолкайа суох. Биһиги туруорсубут боппуруостарбытыгар губернатор суругунан официальнай харданы туттара илик. Оннук харданы ылары биһиги хайаан да ситиһиэхтээхпит. Тылынан кэпсэтиилэри дьыалаҕа сатаан тигиэҥ суоҕа. Дьүүллэнэр түгэммитигэр хайдах баҕарар туойуохтара. Балыйыылары дакаастыырбытыгар, буруйдааһыннары аһарынарбытыгар илиибитигэр пока туохпут да суох. Совершенно верно, надо борьбу довести до логического конца. Только тогда морально оправдаем, оправдаемся перед народом и историей. Сибилигин аҕай иэччэҕэй уҥуоҕар хатаммыт ньиэрбэтин таарыйтарбыт булдьатын ылалларыгар хаана элбэхтик баран сирэйэ кубарыйбыт Антон Антонович Костюшка Таня Жмуркинаҕа өйөнөн олорон өрө мөхсө түстэ. Ыарыытыттан сирэйин мырдыһыннараат өттүгүн харбанна. Киниттэн чугас олорор Розенталь тура эккирээн Костюшканы хамсатымаары санныттан тутта. Антон Антонович сэрэн хааныҥ барыа, бааһыҥ сиигэ көтүллү, уоскуй, көнөн дьон диэки хайыста. Мин атыны этээри холурдук саҥардым. Бүгүн Бэриниэххэ диэбэппин, бэринэри пока утары куоластыыбын. Хаан өссө ордук элбэхтик тахсыбатын наадатыгар икки өртүттэн компромисска баран, тылга киирсэргэ, көҥүлгэ тахсарга дьулуһуохха. Бу даҕаны 17 хонукка баррикадаҕа олорбуппут революционнай хамсааһыҥҥа туһалыа уонна сыылка усулуобуйатын сымнатарга сабыдыаллыа. Розенталы ситэ саҥарпакка оннуттан ыстанан кэлэн Владимир Петрович Ботневскай уҥа илиитинэн саабыланан охсон эрэр курдук өрө ууна-ууна ньиэрбинэйдээн кэхтэрэн ыла төлүтэ биэртэлээтэ. Бу кырыыстаах аат дойдутугар Якуткаҕа саллаат ыстыгынан киэптээбит ньүдьү балай олохтоох салайааччылар хааннаах илиилэригэр дьылҕабытын туттарыахпыт кэриэтэ кэйгэллэһэн баран өлүөҕүн. Биһиги бу саа-сэп тутан эрэ өрө туруубут ис дьиҥэ онно эбээт. Эһиги этэр кылаассабай охсуһуут логиката да эмиэ оннук буолуоҕа. Дьыаланан буолбакка тоҕо кураанах тылынан эрэ кыырабыт. Араас самодержавиены утардыҥ да гильотинаны, виселицаны, Кэтэххэр буулдьа хатанарын умнуо уонна онтон куттаныа суохтааххын. Дьүдьэйбит осел курдук сиргэ умса түһэн өргөскө сүнньүгүн тоһуйан сытаҥҥын аҥа хараххынан доҕоруҥ түүрэ тартаран өлөн эрэр агониятын көрөргүттэн саатаҕын, ону утары дууһаҥ бырачыастыыр, ньиэрбэҥ тулуйбат, ол кэриэтэ бэйэҕэ тиийинэн өлбүт ордук. Дьон кэтэҕэр ненормальный сумасброд, алкоголик, маньяк диэн сипсиһиилэр иһилиннилэр. Владимир Петрович баһаалыста уоскуй уонна быһаччы туох этиини киллэрэргин иһитиннэр, Кудрин холкутук саҥарда. Бэриммэккэ, охсуһарга бу түүн хараҥа буолуута бука бары ким бистилиэттээх, саалаах, ким сүгэлээх, быһахтаах оннуга суохта тугу булалларынан кочергаанан, тимир мас баалкаларынан сэбилэнэн, олбуортан мүлчү ойон тахсаммыт уонтан ордуга суох саллаат утуйар иттэр аттыбытыгар кэккэлэһэ турар флигельгэ тоҕо ааҥнаан киирэн сааларын былдьаан ылыаҕын. Дьон көрсүбүтүгэр кыыһыран Ботинскай «Эһиги муостаах козелтан куттанар очоллоргут уонна тоҕо маннааҕы сүөһүлэри кытта харсарга соруммуккутуй?» Дорогой Владимир Петрович сымнаҕастык саҥаран тохтоо диирдии илиитин сапсыйан баран Курнатовскай, Ботевскай аттыгар кэллэ. Эн көтөҕүгүнэн бу боппуруоһу урут дьүүллэһэн баран биһиги балаһыанньабытыгар уонна туруоруммут сорукпутугар сөп түбэспэтинэн өйөөбөтөхпүт. Авантюризм революционнай активноска дьүөрэтэ суоҕун уонна революционнай дьыалаҕа буортулааҕын ааһан өссө таҥнарыы буоларын өйдүөххэ наада. Кыайыыга дьулуспат буоллахпытына тоҕо саллаат булдьутугар түөспүтүн тоһуйабыт, Ботинскай ботугураабытынан оннугар олордо, умса тутунна. Күндү табаарыстар, Курнатовскай дьону кэриччи көрдө. Икки крайноска охсуллубакка, паникалаабакка, өйү-төйү булунан сөптөөҕүнэн быһаарсыаҕыҥ. Биһиги кырдьыкпыт туһугар 18 хонукка туруулаһан охсуспуппут, ону ааһан самодержавие утары төлөннөөх тыллары дорҕоонноохтук эппиппит. Ой дуораана буолан ыраах иһиллиэ. Саллааттар ыстыыктарын сүрэхпитигэр тирээннэр күөрэччи көтөхпүт, кыһыл былаахпытын түһэрэргэ күһэллэр буоллубут. Ол эрээри Россия туйгун уолаттара биһиги кыһыл былаахпытын мантан ыла элбэхтик күөрэччи көтөҕүөхтэрэ. Курнатовскай куолаһын намтатан өссө ордук истиҥник сымнаҕастык дууһатыттан саҥарда. Ытыктабыллаах күндү доҕотторум, мин өйбүн-санаабын тутуохпуттан ыла олохпун бүтүннүү революция дьыалатыгар анаабыт Эһигиттэн сороххутуттан ордук уопутурбут профессиональнай революционер буоларым быһыытынан истиҥ санаабын аһаҕастык эттэхпинэ, эһиги манна олорооччулар бука бары кутталлаах, ыарахан блокаднай балаһыанньаны 18 түүннээх күн устатыгар соччо санаа түһүүтэ, уһатыы туора тыла-өһө суох тэриллиилээхтик, тулуурдаахтык уонна чахчы эр санаалаахтык аһардыгыт. Революция дьыалатыгар бэриниилээххитин көрдөрдүгүт, онон тус бэйэм эһиэхэ махтана санаабыппын биллэрэбин. Виктор Константинович иһигэр элбэҕи санаан, улаханнык толкуйдаан саҥарара биллэн, этиитин түс-бааччы чиҥник бытааннык салҕаата. Мин Россия пролетариатын улуу сирдьитин Владимир Ильич Ульяновы Ленини кытта чаастатык көрсөр уонна Искраҕа бииргэ үлэлиир дьолго тиксибит кэмнээх этим. Тылга даҕатан Таарычча эттэххэ, Ульянов революционердар ортолоругар билигин судургу Ленининэн ааттанар уонна ордук биллэр буолан иһэр. Ол өйдөнүллэр. Араас Ульяновтар Россияҕа элбэхтэр. Оттон улуу Лена өрүс биһиги планетабытыгар соҕотох курдук Ленин аата эмиэ соҕотох уонна сүдүтүк иһиллэр. Эһигиттэн сороххут Ленин искратын уонна кини сүрүн девиһин «Из искры возгорится пламя» диэни билэр буолуохтаах. Баҕар, биһиги ааппытын кытта сибээстээх бу кыракый быстах ол эрээри номнуо Романовканан аатырбыт событие чаҕылхай уоттаах кыым буолан хас да көлүөнэ революционердар бэлэмнээбит саҕаһаларыгар хатанан төлөннөрү умайан пролетарскай революция уот кутаатыгар холбоһуо. Ону санаан туран мин эһигиттэн биир маннык этиибин толкуйдаан ыараҥнатан көрөргүтүгэр көрдөһөбүн. Дьон бука бары чөрбөс гына түстүлэр. Биһиги кэмчилээтэххэ өссө даҕаны түөрт күн аһыыр астаахпыт. Медицина тэринэн киһи атын аһыыра суох аҥардас уунан доруобуйатын сүтэрбэккэ уонча хонукка хамсыыр, сэниэлээх буолуон сөп. Бөҕөргөтүнүүбүт эрэллээх, арай бииртэн эрэ эрэниэххэ, Виктор Константинович мүчүк гынан күллэ. Түөһү булдьаҕа тоһуйан биэрэртэн. Ити оонньуу кэриэтэ этилиннэр да наадалаах. Сэрэҕэ суохпутуттан хаан тохтуталаата. Онон этэрим, тус бэйэм этиим маннык төһө кыалларынан өссө тулуйа, туттуна түһүөҕүҥ. Чаплины, Березкины, Кудельскай өссө хааннарын хойуннарыаҕыҥ, ньиэрбэлэрин алдьатыаҕыҥ. Эһиги доҕоргутум борбуосканы уйатыгар сытыарбакка аччык, сыгынньах аҥардаах саллааттары, казактары киэһээҥҥи сарсыардааҥҥы дьыбардарга өссө үҥкүүлэтиэҕиҥ, өстөөх мараала бакча бактайара, чыынын умнара, Баһын сүтэрэн баламаттыыра барыта биһиги туһабытыгар буолуо, хас таһаарбыт булдьалара, хас акаары туттуулара, саҥарыылара барыта ааҕыллыа. Оттон биһиги бу ытык урукка цитадельга ыстыык өргөһөн ортотунан хас биирдии хоммуппут сорохтор 10 сыл устата сыылкаҕа оҥорбуттарынааҕар ордук улахан суолталаах, ордук күүстээх революционнай сабыдыаллаах уонна резонанстаах буолуо. Биһиги сибилигин даҕаны бэриннэхпитинэ син биир сууттанабыт, суруок ылабыт. Байыаннай трибуналга дьүүллэммэтэхпитинэ баһыыба. Мүччүргэннээх мүнүүтэ тирээтэҕинэ хаһан баҕарар маҥан тирээпкэнэн далбаатанар улахан буолуо суоҕа. Онон бүгүн модьуйар көрдөбүллэрбитин толоро иликкитинэ биир хаалыахпытыгар диэри бэриммэппит диэн биир этиилээх кытаанах хоруйу ыытарга этэбин. Баҕар барыбытын кыргартан эттэрэ тардаарай куттаҕас куттаах сүрдээх чычаас дууһалаах чугаһынан соҕус дьон буолуохтаах этилэр. Кэпсэтиигэ киирсэннэр туох эмэ эбэһээтилистибэни суругунан мүччү туттаран ылаайабытый, холобура саатар мөккүөр быһаарыллыар диэри көҥүлгэ сырытыннарарын туһунан. Тылы Павел Федорович көрдүүр, Кудрин Теплов диэки хайыста. Киллэрэр этиигин баһаалыста быһаччы этэргэр көрдөһөбүн, уһатыам суоҕа. Теплов утары этэрэ биллэн дьорҕооттук туттан дьон иннигэр кэллэ, хаанын дьиппиниттэ. Балаһыанньа биллэр, ситуация уустук. Өстөөх биһини түргэнник үлтү ыһынньартан атын былаана суох. Кэнники ытыалааһын Чаплин дьаһала. Кини ону үөһэттэн бирикээһэ суох оҥорбот. Салгыы утарылаһарга биһиги кыахпыт даҕаны, волябыт даҕаны тиийиэ суоҕа. Теплов Курнатовскай диэки көрүннарда. Эмиэ сыыһаны оҥорон киирэн биэриэхпит, оччоҕо бу муҥнаммыт, хааны тохпут дьыала биирдэ түөрэ сүөкэниэ, таах хаалыа. Буруйдаахтар биһи буолуохпут. Чаплин биһиэхэ ханнык да суругунан эбэһээтилистибэни биэрэр кыаҕа боломуочуйата суох. Тиһэҕэр дьыаланы барытын господин ис дьыала министрэ Плеве уонна Сенат быһаарыахтара. Переговору эмиэ кинилэр Петербурга олорон сөмүйэлэринэн ыйбыттарынан таһаарыахтара. Биһиэхэ түрмэҕэ олорон эбэтэр хаатырга үлэтигэр сылдьан хаһан революция буолар диэн кэтээрбит уонна ыралыырбыт эрэ хаалар. Табаарыс Теплов, баҕар эн Харчаҕай Николашкаттан амнистия күүтэриҥ буолаарай? Кудрин олоро барбыт Теплов көхсүн куһаҕан хараҕынан көрдө: «Эн биһигини билбэт эбиккин, ыраахтааҕылаах империя сууллуор диэри охсуһарбытын ууратыахпыт суоҕа». Дьон иннигэр эмискэ бу күннэргэ саҥата суох сабыстан сылдьыбыт сирэйэ барыта түү буолбут хайа олохтооҕо Джордж Вардаянц баар буолла. «Бэринэр буоллахха мин эмиэ түрмэҕэ сытыйыам, эбэтэр атахпар хандалылаах Сахалиҥҥа сатыы үүрүллэн хаатырга үлэтигэр умсанньыллыам кэриэтэ, Сибилигин тахсан Чаплин эбэтэр Кудельскай баһын хампы охсоммун сүрэхпэр саллаат буйатын ылыам, ити мин чиэһинэй андаҕарым. Дьон һык гына түһээт күлүөхтэрин да хайыахтарын да билбэккэ ах бардылар. Киппэ көрүҥнээх, кэтит сарыннаах Николай Николаевич Кудрин эмиэ ким эмэ арааһа лахсыйа диэбит курдук түргэнник ойон туран өрүү номоҕон бэйэтэ өрүкүйэн өрүү сымнаҕастык көрөр сырдык хараҕа уоттанан быһыта баттаталаан чиҥник саҥарталаата. Табаарыстар мөккүөрү тохтотуоҕун, уопсай тылы була булуо суохпут. Хайдыһыы баарынан иккиттэн биирин куолаһынан таһаарыаҕын. Тиһэҕэр тиийэ демократическай буолуоҕуҥ, куолас элбэҕэр бас бэриниэҕин. Куоластыах иннинэ биири чуолкайдыахха наада. Бэринэргэ диэн охсуһууну ууратарга диэн буолбатах. Сэбилэниини тохтотон баррикадаттан тахсыы курдук өйдүөхтээххит. Хас да киһи саҥата саамай сөп диэбиттэригэр Костюшка хаһыытаата. Сааны-сэби ууран биэриҥ, сааттаах кыайтарыы. Өстөөх иннигэр сөһүргэстээһин. Дьон үксэ куоластыахха куолас быһаардын диэн хаһыытастылар. Чуумпуруҥ, бары бэттэх кэлиҥ, көстөр сиргэ олоруҥ, куоластыыбыт. Өссө төһө кыалларынан баррикадабытыгар олорон сэбилэниилээх бырачыаспытын салгыаҕын диэччилэр илиигитин көтөҕүн. Инники олорооччулар үгүстэрэ продолжать диэбитинэн эрчимнээхтик өрө ууннулар. Трифонов уонна Теплов куолаһы ааҕыҥ. Кудрин ким илиитин көтөхпүтүн кэриччи көрдө, ааҕыы саҕаламмытыгар сорохтор бэйэ-бэйэлэрин көрсөн соччо сэниэтэ суох ытыстарын нэлэччи тутан өрө ууннулар. Саамай хойутаан Анна Вульфовна кини кэнниттэн Пинхус Исакович Розенталлар ууннулар. Двадцать два голоса Трифонов доргуччу эттэ. Дьон бука бары чуумпуруохтарынан чуумпурдулар. Куоластааһын арааһа бэриниинэн түмүктэнэр буолла. Николай Николаевич кыана тутуттуна холку соҕустук саҥарда. Куоластыах иннинэ ханнык условияларга бэринэри быһаарсыаҕын. Теплов ойон турда. Бастаан бэринэр туһунан сүнньүнэн принципе куоластаан баран онтон ханнык условиялары туруорсар туспа туруорсары туспа дьүүллэһиэххэ. Оччоҕо Чаплин кытаанах күлүскэ хаайартан атыны тугу да эппэтин. Син биир бэринэбит да. Тиэслэр турда. Булгу бэринэбит диэбэккэ өскөтүн Чаплин биһиги сөптөөх көрдөбүллэрбитин ылыннаҕына бэриниэхпит диэн условно куоластыаҕын. Эдэр эрчиминэн ойон туран Трифонов эттэ: «Мин итини утарабын, бэринии боппуруоһун аһаҕас хаалларыаҕын, бастаан саамай кытаанах условиялары туруоран кэпсэтиини ыытыахха». Тришка мин этиибин өйөөрөй диэх курдук Кудрин диэки көрдө. Лев Всеволодович бэринэр туһунан билигин условно ол аата в принципе эрэ быһаарыахха диэн сөпкө этэр. Бастаан ханнык условиялары туруорары чуолкайдыахха. Мин санаабар туох ханнык иннинэ бастаан бу олбуортан көҥүлгэ тахсары модьуйуохха. Ол кыаллыбатаҕына саатар түрмэ олбуорун иһигэр көҥүл сылдьары, куораты кытта сибээһи уонна көрөһүннэрэллэри көрөһүннэриилэри бары суруйсуулары хааччаҕа суох оҥорууларын булгуччу тиэһиэххэ. Көҥүл режим биһиэхэ үгүстүк көрсүһэн, кэпсэтэн, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн уопсай тылы буларбытыгар, силиэстийэ кэмигэр идейнэй-политическай өртүнэн хайдыһыыта суох биир ньыгыл буоларбытыгар наада. Суут иннигэр буруйданааччылар курдук буолбакка, өстөөхпүт сокуонайа суох дьайыыларын саралааччылар, ону утары халбаҕа суох охсуһааччылар быһыыларынан туруохтаахпыт. Өссө төгүл этэбин, кыайтарбыттар, бэриммиттэр курдук санаммакка, умса туттубакка, дьорҕооттук туттан утары көрө сылдьыахтаахпыт. Виктор Константинович, Антон Антонович хас да өйдөтөн хаста да өйдөтөн эппиттэрин курдук революция хайа кэтэҕэр буолбакка, кини уота төлөнө тула өртүбүтүгэр кытара кыыһан эрэрин өйдүөхтээхпит. Миэхэ өссө биир этии баар, тиэсилэр эмиэ турда. Бэйэбит тыастарбытын урукку модьуйууларбытын устубаппыт, өссө ордук бигэргэтэрбит туһунан билигин туруорсар көрдөбүллэригэр көрдөбүллэрбитигэр декларативнай характердаах констатацията суруйуохха, петиция курдук тахсыбыт категорическай заявлениета оҥоруохха. Ити сөп этии, Теплов өйдөөтө. Хаһан да мунньахха тыл эппэтэх Журавель миэхэ этии баар диэтэ. Манна биһиги ортобутугар ссылкаларын соруга бүппүт уонна кэргэннэрин батыһан көҥүл өртүлэринэн кэлбит табаарыстар бааллар. Кинилэри түрмэҕэ олордору булгу утаарыахха уонна условнай уураахтаах бэйэтэ көҥүл өртүнэн манна кэлэн үлэлии сылдьар Лев Львович Никифоровы эмиэ хаайыы суохтаахтар. Ити эмиэ сөп этии. Срога бүппүттэр манна үһүөбүт диплом маҥнайгытынааҕар биллэрдик холкутаабыта өтөрү көһүннэ. Өссө кимиэхэ туох этии баарый? Кудрин ыйытта. Этии суох буоллаҕына куоластыырга сөптөөх условиялары туруорсан, бэринэр туһунан кэпсэтиини ыытыахха диэччилэр илиигитин көтөҕүн. Теплов холобур көрдөрөрдүү бэрт түргэнник көрө уунна, урут утары куоластаабатахта бары илиилэрин көтөхтүлэр, арай Песя Шрифтелик диэн өрүү санаарҕаабыт курдук умса тутта сылдьыбыт дьахтар «Мне все равно» диэн куоластыыртан кини туттунна уонна кыыһыран түгэх хоско баран хаалбыт. Бодневскай хайа да диэки ууммата. Уопсайа бэринэргэ диэччилэр 31 буоллулар. Демократия быһыытынан элбэх куоласка бас бэринэбит, комиссияҕа бэринии туһунан кэпсэтиини ыытарга соруйабыт. Условиялар бырайыактарын суруйарга табаарыстартан, Тепловтан, Теслертэн уонна Костюшкаттан көрдөһөргө. Кудрин Курнатовскай диэки көрдө, хайыыбыт сүнньүнэн быһаарыллыбытынан ааҕан бэринэргэ бэлэмнэниини саҕалыахха дуу, конечно. Конечно, Курнатовскай тоҥхох гынна. Оччоҕо туох ханнык иннинэ суолбутун сабыныаҕыҥ, полиция күүстээх кичэл дьэгдьиири оҥоруо, онон бу дьиэҕэ биир да киһи хармааныгар, малыгар биһиги баррикаднай олохпут сэкириэти ыһар, аһар туох да суох буолуохтаах. Бары бойобуой орудиены, документацияны, дневник, аадырыс эҥин курдук чааһынай сурунуулары уонна суруйсуулары барытын суох оҥорорго бэлэмнээх. Докуменнартан арай комиссия дьаһалынан Ольга Виккергэ уонна кини кэргэнэ Давид Акимовичка ханнык да легендата комментарийа суох факторынан чааһынай чааһынан күнүнэн-дьылынан эрэ суруйтарбыт уопсай дневникпитин көрөн үчүгэйдик бэрэбиэркэлээн баран бүтүн хаалларарга администрацияны общественноһы кытта суруйсуулар копияларын оригиналларын ордорорго, олору даҕаны полиция илиитигэр киирбэт киирбэт гына кистииргэ, аны Матлахов өлүгүн бэйэбит көмөрбүтүн, онно норуот сылдьарын саатар куоракка баар куоракка баар политическайдар кытталларын ситиһиэххэ. Саалара-сэптэрэ хайдах гына кистиэхпитий? Бэрдээҥкэлэри, нагааннары, брауниннары, ботуруоннары булуллубат гына кистиир наадалаах. Вещественнай доказательство быһыытынан өстөөххө улаханнык туһалыахтара. Бу ыар чааспытыгар дойдубутугар дьоммутугар сурук суруйуо этибит. Петя шрифтелик ыйытардыы төбөтүн төбөтүн көтөхтө. Чугас дьоҥҥутугар туох да кистэлэҥэ суох чааһынай суругу ыытыаххытын сөп. Луруйа күлэн чачаран, чачаран туран дьон истэр гына улаханнык тоҕо барда. Николай Николаевич мин былдьаан ылбыт нагааммын начальниктара көрөн турдахтарына борбуоскаҕа туттарарым сөп дуо? Дьиэ иһэ бүтүннүүтэ күлэн ньиргийдэ. 28 Киэһэ сэттэ чааска вице-губернаторга барбыт Теслер кэллэ. Көҥүлгэ таһаарартан булга аккаастанна, атын туруорсуубутун барытын ылынна, аҕыйах хос быһаарыылары оҥордо. Ону суругунан бэйэтэ илии баттаан баррикадаттан тахсыбытыгар туттарыах буолла. Хаһан, хайа чааска олбуор аанын аһарбытын биллэрэргэ көрдөстө. Өссө көрдөһөрдөөх Тришка тылыһыгынна. Атахпытыгар үҥэр эрэ хаалбыт. Өссө уонча күн манна тулуйан олорбуппут буоллар, бука, атахпытыгар да үҥүө эбитэ буолуо. Кудрин сорохтор бэринэр буолбуттарыттан сэргэхсийбит сирэйдэрин сөбүлээбэтэхтии ыараханнык көрүтэлээтэ. Сурукпутун көрөөт, бэринэрбитин өйдөөн, олох петицияны туппут курдук хааны сырдыы, иэдэһэ тэтэрэ түстэ, улаханнык көнньүөрэн эйэҕэстик кэпсэттэ. Я надеялся на ваше благоразумие и ждал благополучного исхода этого печального конфликта. Поступили очень благоразумно, как благородные люди. Я со своей стороны в эти дни постарался к вам отнестись более чем лояльно, даже во многом благосклонно. И сейчас постараюсь, чем могу облегчить облегчить вашу трудную участь диэтэ. Вот Иуда жук хаһытаата. Какой благото... благоточивый. Онтон мантан барбыт хаһыылар иһилиннилэр. Настоящий благуша. Лучше с добрым потерять, чем с благим найти. От благого жди только дурного. Сущий двуликий Янус. Розенталь тылкыбытта. Адвокат дьявола ряжется в адвоката Божия. Коган бэринэргэ куоластаабытын кэмсинэрдии саҥарда. Да, действительно, надо было его заставить по-настоящему благородствовать. Биллэн турар биһиги бэриниибит Чаплиҥҥа балаһыанньаттан тахсыыга саамай баҕарбыт баҕарыыта. Онон биһиэхэ сирэй көрүнньүк буолара өйдөнөр, Кудрин санаатын эттэ. Кутаисовтан бары ыйыыны дьаһалы ылбыт Булатов кэллэр эрэ, Чаплин хатааһыннаах түрмэни туттардаҕына, бу дьыалаттан этэҥҥэ быыһанар, өссө үөһэттэн наҕарааданы күүтүөҕэ. Биһиги услуобуйаларбытыттан вице-губернатор ханныктары ылыммытын чуолкайдык этэрэ, Теплов ыйытта. Атыттарын барытын ылынна диэбитим. Чуолаан эттэххэ, түрмэ иһигэр камералары аһаҕастык тутарга, бэйэ-бэйэбитин кытта күнүскү өттүгэр көҥүл сибээстэһэргэ, камераларга ким кими кытта сөбүлэһэринэн олороругар сөбүлэстэ. Арай киэһээҥҥи бэрэбиэркэ кэнниттэн сарсыарда Алта чааска диэри утуйар кэмҥэ камералары хатааһыннаах тутарга хос быһаарыыны оҥордо. Бэйэбит быһаарыныыбытынан уопсай режимнаах буоларбытын, аһылыгы уопсай тэринэрбитин уонна күнүскүтүн хаһан баҕарар бииргэ мустан сүбэлэһэрбитин, лекциялары, рефераттары истэрбитин, дьүүллэһэрбитин, куруһуоктары тэринэн теоретическай, эстетическэй сайдыыны ыаһахтанарбытын утарбат. Биһиги ааппытыгар кэлэр почтаны уталыппакка барытын туттарыах буолар. Дежурнай баарыгар кими баҕарар кытта көрсүһүү көрсөһөрү көрсөрү, передачаны ылары биэрэри цензор көрүүтүнэн суруйсары хааччахтаабат. Арай Матлаховы траурнай миитиннээн бэйэбит көмөрбүтүн көҥүллээбэтэ. Бэрт өр мөккүөрүнэн полицейскайдар харабыллааһыннарынан куорат нэһилиэнньэтигэр биллэрбэккэ аҕыйах көҥүлгэ баар политическайдар кыттыыларынан Преображенскай таҥаратын дьиэтин наҕараадатын тас өртүгэр көмөргө нэһиилэ сөбүлэстэ. Түмүгэр хаайыыга олорор кэммитигэр кэмҥитигэр баар балаһыанньаны кэһэн да туран ас-таҥас өттүнэн сөптөөхтүк хааччыйарга кыһана сатыам диэтэ. Вот нашелся благодетель, Журавель хап гыннарда. Не в тюрьме, а в раю будем жить. Бэриниэх иннинээҕи түүн эмиэ ытыалыахтара диэн куттал суох, дьон көҥүл тура олоро сылдьаллар арай саҥа-иҥэ аҕыйах биэс хос барыта уу чуумпу. Постар кураанахтар. Кимнээх тугу кыайалларынан сатыылларынан бэйэлэр астынан сорохтор тото-хана аһаабыттара, сорохтор истэригэр ас барбатаҕа. Эдэрдэр чэгиэннэр уонна кытаанах ньиэрбэлээхтэр тустаах сорудахтарын толороннор утуйан буккурута сыталлар. Оттон үгүстэр утуйар уулар олох көтөн санаалара аралдьытаары ону-маны оҥорбута буолаллар. Аймахтарыгар, доҕотторугар сурук суруйаллар, малларын-салларын, таҥастарын бэрийэллэр. Бирикээһи толороннор кистэлэҥҥэ сыһыаннаах сурунууларын бэлиэтэниилэрин, буойуулаах кинигэлэрин суох оҥорорго бэлэмнииллэр. Төһө да бу өлүү хоруопката буолбут мас дьиэттэн тыыннаах ордон тахсар буолбуттарын иһин, аны ыар тыыннаах түрмэ түҥ хараҥата сабардаатаҕа. Сылы сылларынан эттэринэн-хааннарынан амтанын билбит ахан сытыган никсик сыттаах, күн сырдыга тыкпатах камералар түүнүктээх түөрт эркиннэригэр быраҕыллан эмиэ түүнү-күнү билбэккэ сытыахтара. Киһи киэбин сүтэрбит, кинилэргэ кыыллыы кырыктаах ыстыыгы Тирииртэн, ыгартан, түүрэртэн, ыттыыр, дьыгыныыртан атыны билбэт чолоспут түрмэ надзирателлэрин илиитигэр эмиэ киириэхтэрэ. Сүрэҕи булкуйар курдук халыгырыыр, тимир күлүүс куйаханы күүрдэр тыаһын эмиэ истиэхтэрэ. Көҥүлү былдьатартан ордук ынырык бу күн анныгар суоҕун билбит ахан дьон сарсыҥҥы хара дьайдаах күн барыйа күлүгүрэн иһэриттэн ыар санааҕа ылларан им-дьим бараннар, кэри-куру буоланнар сибилигин аҕай көбүөхтэс күүгүнэс дьиэ иһэ эмискэ лүҥкүрэ иһийдэ. Бэринэргэ быһаарынаат бастакынан саалар мастарын булгурута охсоот уостарын токурута олуйбуттар уонна бэрдээҥкэлэри сорох доруоптары түгэх хос муостатын биир хаптаһынын устан ыланнар эркин диэки ыраах кистии анньыталаабыттара. Ортоку улахан хос элбэхтик тоҕута тобулута ытыллыбыт халааҥка иһинээҕи алын кирпииччэлэрин хостооннор пистолеттары, иитиилээх ботуруоннар оннукпуттар уонна үрдүлэринэн кирпииччэлэри дьаарыстаан күлү, чоҕу саба кутан биллибэт оҥорбуттара. Бары наадалаах докумуоннары кичэллик суулааннар аллараа мэндиэмэн анныгар буор ылбыт сирдэригэр иин хаһаннар онно көмпүттэрэ. Соччо кистэлэҥэ суох хата силиэстийэҕэ суукка туһалыа диэбит кумааҕыларын харах баайытыгар дьэгдьийдэхтэринэ түргэнник көстөр гына чердакка таһааран кистээбитэ буолбуттара. Бу үлэни барытын дьаһайан оҥорторбут Кудрин ылбычча буолуохтара булуохтара суоҕа диэн астына санаабыта. Тугу ханна кистиир туһунан мөккүһэ сылдьыбыт дьон бары Николай Николаевич муударайын хайҕаабыттара. Санитарнай хос биир муннуга температурата үрдээн утуйбакка сытар Костюшка нервинэйдиир. Кыыһыран мундуйдаан тугу эрэ ботугуруур Курнатовскайга киирэн ис дууһатынан кэпсэтиэн муҥатыйыан баҕарар, ону долгуйдаххына бэргиэҥ диэн Катя ыыппат. Бэринэр буолбутуттан Антон Антонович иһигэр улаханнык кыһыйан абаран көхсө көөнньө сытар. Кини саамай активнайдык кытаанахтык тиһэҕэр тиийэ утарылаһан олохтоох былаас иннин ыларга туруорсубут боппуруоһу хайаан даҕаны ситиһэргэ дьулуурдааҕа, көстөн турар кырдьыгы балыйтардахха өстөөх өссө ордук баскаттыа диэн санаалааҕа. Аны бу бааһыран хаалбытыттан суолхан тэллэх киһитэ буолбутуттан абарар. Онуоха эбии Розенталь уонна табаарыстара түрмэҕэ киирбэккэ түргэнник үтүөрэр наадатыгар лазарекка сытарга сүбэлииллэр. Ону атаардыы, атыырдыы аккаастанна. Билигин охсуһуу Аны кини толкуйдуурунан, олохтоох былааһы кытта эрэ буолбакка самодержавиены утары кини суутун-сокуонун кытта кытаанахтык хапсыһыы быһыытынан барыахтаах. Бырачыас кыттыылаахтарын өйүн-санаатын барытын онно туһулуур үлэни ыытыахха наада. Дьиҥнээх революционнай өй-санаа кытаанахтык иҥмэтэх дьоно бааллар. Үгүстэр наһаа хоргустар, муҥутахтар. Оҕо сааһыттан кини темпераменнаах дууһата өрүү пассивнаһы утары бууннуура. Кини аҕата пехота офицера эрдэ өлбүтэ, туох да нэһилиэстибэни хаалларбатаҕа, хата элбэх экзотикалаах Кавказ хайатын олохтоохторун бас бэриннэрэргэ дьулуһан хабырдык хапсыспыт нуучча хорсун сэрииһиттэрин туһунан аҕатын өрө күүрдүүлээх романтическай сэһэннэрэ кини өйүгэр-санаатыгар кытаанахтык хатаммыттара. Улуу Волга киэҥ дуолугар күөх кытылларыгар уонна Казань кытыы уулуссаларыгар көҥүл үөскээбит айылҕаттан сытыы өйдөөх, хотоойу санаалаах уолчаан чугастааҕы дэриэбинэлэр уонна куорат дьадаҥыларын Көрүүтэ, хааччаҕа суох дьэллик сылдьар оҕолорун өрүү баһылыыр-көһүлүүр үгэстээҕэ. Араас солуута суох баракаастары оҥортоон, хаста да полицияҕа аҕалыллан мөҕүллүбүтэ, ыҥырыллыбыта, өскө сааска кубулуйар куһаҕан тылларынан үөҕүллүбүтэ, онно суох накаастаммыта, балыллыбыта. Ол кинини кырдьыгын булунарга дьорҕоот хадьар харахтардаабыта. Бэл кадетскай корпуска байыаннай училищеҕа үөрэнэр уонна гражданскай полкаҕа офицерынан сулууспалыыр кэмнэригэр улахан төрүттээх-уустаах үрдүк чыыннарга баһын бэриммэккэ кинилэр киэбирэллэриттэн дьулайбакка аһаҕастык утарара. Байыаннай карьеристартан кэлэйэн сотору отставкаҕа тахсыбыта, эйэлээх гражданскай профессияҕа көһөргө быһаарыммыта. Бастаан тыа хаһаайыстыбатын институтугар, онтон политехническай уонна хайа училищеларыгар үөрэнтэлии сылдьыбыта. Ол кэмнэргэ студеннар долгуйууларыгар куоракка буолар демонстрацияларга, стачкаларга, забастовкаларга өрүү активнайдык кыттара үксүн тэрийээччи, салайааччы буолара, кистэлэҥ политическай куруһуоктарга билиитин үрдэтэрэ, диспуттарга кыттара. Улуу прогрессивнай мыслителлэр үлэлэрин дириҥник үөрэтэр немецкэй уонна французскай тылларынан күүскэ дьарыктаммыта, самый неудобный выродок из дворян характеристикалаах хаста даҕаны сир уларытыллыбыта, кистэлэҥ кэтэбилгэ сылдьыбыта. Тиһэҕэр по высочайшему повелению сууттанан биэс сылга ууруллан Сибииргэ ссылкаҕа утаарыллыбыта. Түрмэҕэ олорор уонна этабынан барар кэмнэргэ Костюшка ким да тэҥнэспэт энергиялаан уонна активностаан көрдөртөөбүтэ. Холобура, Александровская пересылочнай түрмэҕэ аҕаланнар уһуннук хаайан олорбуттара, куолуларынан кими ханна ссылкаҕа анаабыттарын бэппэккэ ыыталыырга бэлэмнэммиттэрэ. Ол политическайдар бэйэ бэйэлэрин кытта сибээстэһэллэрин суох оҥорор сыаллаах этэ. Костюшка бэйэтин кытта бастакы этабынан кэлбит биэс уонча киһитин тылыгар киллэрэн бука бары ханна ссылка ыытал ыыталларын этэ иликтэринэ түрмэттэн тахсыбакка ультиматум түһэрбиттэрэ. Буун оҥорбуттара хаһан аналларын истиэхтэригэр диэри 11 хонукка баррикадаланан олорбуттара. Костюшканы кытта кэлсибиттэр үгүстэрэ Якуткаҕа атаарыллыбыттара. Айаннаан иһэн Костюшка аһара тохтуур сирдэригэр баар сыылынайдары кытта хайаан да көрсүһүннэрэллэрин ситиспитэ. Ону ааһан Верхнеленскэйгэ сыылынайдар колонияларын кытта демонстрацияны оҥорон политическай митинг тэрийбитэ. Онно нуучча бааһынайдара, сулууспалаахтар уонна баайдар батараактара сылдьыбыттара. Костюшка киин Россияҕа Арҕаа Европаҕа буолуталаабыт революционнай событиелары тустарынан уоттаах төлөннөөх тыл эппитэ, революционнай лозуннары хаһыыталаабыта. хаһыытаталаабыта. Полиция, жандармерия уонна конвой кыайан бопсо мэһэйдии сорумматахтара хата саҥата суох иһиллээн аҥаһан турбуттара уонна конвой начальнигынан Якутскай вице-губернаторга донесение ыыппыттара. Провиант ылар пууннарга Костюшка хайаан даҕаны конвойдары кытта бэйэтэ барсан олохтоох администрацияны кытта кэпсэтэн үчүгэй бородууктанан дэлэччи хааччыйалларын ситиһэрэ Өлүөхүмэ улууһугар биир дэриэбинэҕэ соруга бүтэрэ чугаһаан соҕуруу бараары сылдьар Моисей Соломонович Урицкайы көрсөн хатанан олорон иккиэйэҕин балтараа чаас кэпсэтэн ааспыта. Кини Онно Урицкайтан тиһэх кэмҥэ чилиэнинэн үлэлээбит Екатерина Славка баар бэйэтин социал-демократическай комитетын аадырыгар сорох быһаччы ыйыыларын уонна баҕа санааларын ордук Искра ыытар линиятын кытаанахтык тутуһалларын наадалааҕынан тиэрдэргэ көрдөспүтэ. Ол кэпсэтиитигэр Моисей Соломонович меньшевиктэргэ хабааттарын сөбүлээбэккэ балай эмэ мөккүспүтэ уонна өссө толкуйданарыгар сөбүлээбитэ. Бэйэтинээҕэр элбэх уопуттаах улахан революционерга кутун-сүрүн баттаппатаҕа. Кини хаста даҕаны «Вы очень горячи, молодость страдает максимализмом, прямолинейностью» эҥин дэтэлээбитин санаан кэлээт, Антон Антонович субу ойуон туруон Курнатовскайга барыан баҕарталаата. Оҕо курдук тутаары ытыһынан чэпчэкитик санныы таптайа олорор Катя кини санаатын таайбыттыы иэдэһиттэн убураан ылла. «Антоша, засни скорей, закрой глаза», Температура стала меньше, отдохнешь, совсем хорошо будет. Антон Антонович өс киирбэх хараҕын быһа симнэ. Бу мүнүүтэҕэ Виктор Константинович туох туһунан саныы сытара буолла. Кини свобода, равноправие уонна демократия ис дьиҥин Урицкайтан атыннык адьас революционнайдык социализм, коммунизм үрдүк идеалларыгар быһаччы туһулаан өйдүүр. Сибилигин кинини кытта бу үрдүк өйдөбүллэри дириҥник ырытан уонна ханнык стратегияны, тактиканы тутуһан салгыы охсуһар туһунан кэпсэппит киһи. Бу күннэргэ баара эрэ 50-ча киһи баррикадаланан, Чаплин курдук соҕотох ньүдьү-балай чиновнигы кытта өлөрсөргө тиийэ охсуһа оонньоотохпут. Бу букатын кыра, муораҕа хааппыла, эсердэр терроризмнарыгар холоонноох, ыраахтааҕылаах режим норуот бүтүннүүтэ өрдөөҥҥүттэн өлөрдүү бааһа көрөрө биллэр, киэҥ далааһыннаах революционнай үлэни күүскэ ыыттахха, Николаевскай, Иркутскай, Читинскэй курдук уобаластары, губерниялары, уезтары барытын өрө туруоруохха сөп. Бастакы хардыы быһыытынан сир аайы демократическай республиканы олохтоотор норуот бүтүннүүтэ өйүө этэ. Итинник саныы сытан Костюшка утуйан мунна сурдурҕаан барда. Катя сэрэнэн-сэрэнэн пуховой былаатынан кулгааҕын иэдэһин саба уурда. Костюшка бааһыран санитарнай хоско тахсарын кытта Ботневскай урукку миэстэтигэр киирбитэ. Киһитэ бу киэһэ төбөтүн өрө көтөхпөккө эрэ наар тугу эрэ суруна олорбутун көрөн Курнатовскай утуйаары оннун оҥостон баран ыйыппыта. Владимир Петрович тугу сурунаҕын? Да так, өйбөр, туох көтөн түһэринэн. Виктор Константинович суруллан бүтэрэ чугаһаабыт хара саппыйаан тастаах халыҥ тэтэрээти көрдө. Суруммуккун бука полиция былдьыыра буолуо. Кистэлэҥнээх докуменнары кытта бииргэ көмөргө Кудринтан көрдөһүөм. Ол сөп буолуо. Бэйэм оннубар саата тэтэрээтим хааллын. Ити туох диэн этэҕин? Ботинскай өр саҥата суох олордо, онтон тэтэрээтин икки илиитинэн бобо тутан ыараҥнаттардыы хамсатта. Манна бэйэм баарбын, олоҕум, санаам, сүрэҕим барыта. Баҕар кэнэҕэс бу дьиэҕэ буолбут событие история биир интэриэһиргэтэр фага буолуо. Безусловно. Оччоҕо маннык биир чудаак эмиэ баар буола сылдьыбыт диэхтэрэ. Тоҕо чудаак буолуой биһиги сэбилэниилээх бырачыаспытыгар биир саамай активнай уонна эр санаалаах кыттааччы быһыытынан революционнай охсуу историятыгар эн аатыҥ үйэлэргэ хаалыа. Оннук хорсун быһыыны оҥорбокко бу дьиэттэн тахсан эрэбин кавычкаҕа эттэххэ мин революционнай олоҕум уонна охсуһум сарсыҥҥынан бүтэр. Ону өйдөөммүн бу түүн утуйбакка бэйэм булкурдаах муҥутаах уонна кылгас олохпун түмүктээммин бу тэтэрээти тиһэх лииһигэр тиийэ марайдыырга быһаарынным. Владимир Петрович. Курнатовскай илиитин Ботневскай тобугар уурда. Сүр эйэҕэстик, утары көрөн олорон наһаа истинник сымнаҕас куолаһынан эттэ: «Эн ааспыт олоҕум баҕар кырдьык булкуурдаах соҕус буолуо, оттон кэлэр өртүгэр эйигиттэн улахан революционер тахсарыгар мин кыратык даҕаны саарбаҕалаабаппын, адьас кырдьыкпын этэбин. Эн курдук санаалаах киһини олохпор аҕыйахтык көрсүбүтүм. Үрдүк культураҕынан, дэгиттэр эрудицияҕынан олох үчүгэй даҕаны, куһаҕан даҕаны өртүн барытын билбиккинэн өссө төгүл этэбин. Эйигиттэн дьиҥнээх профессиональнай революционер хайаан да тахсыахтаах. Эйиэхэ арай биир эрэ тиийбэт – теоретическэй, политическэй билии. Ол иһин олоххор иннин диэки дьулуһар сырдык, үрдүк идеала суоххун. Марксизм, Владимир Ильич Ульянов бары үлэлэрин Уопсайынан научнай коммунизм төрүттэрин, революционнай рабочай хамсааһын историятын уонна теориятын дириҥник үөрэттэххинэ инниҥ сырдыы түһүө. Эйигинник киэҥ бэлэмнээх, үрдүк культуралаах киһи сорунан дьарыктаннаххына, ону түргэнник иҥэриниэҥ. Оччоҕо эн ыар курууһуҥ кылаассабай муҥурсуйуҥ суох буолуоҕа. Курнатовскай хамсаабакка, тыыммакка даҕаны болҕомтолоохтук иһиллии олорор Ботневскай диэки өссө лаппа утары эргилиннэ. Владимир Петрович, эн санаан көр, Плеханов, Герцен, Чернышевскай, Александр Ульянов уонна да атын үгүс төрүт-уус дьон бэйэлэрэ куһаҕаннык олороннор, атаҕастананнар, баттананнар онно ыраахтааҕыга өстүйбэтэхтэрэ. Үрдүк очуос оройугар олорор Беркут толооҥҥо туох баарын ытыс үрдүгэр уурбуттуу барытын чуолкайдык көрөрүн курдук ити улуу дьон өй-санаа, билии-көрүү кылаан чыпчаалыттан Россия туох буоларын, тоҕо дьоннор норуоттар им-балай хараҥа муммут оҕо-дьахтар курдук харахтарынан уутунан сууналларын билэр, көрөр буоланнар, ол иһин ыраахтааҕы режимин утары туруналлар, ол иһин норуот дьылҕатын үрдүктүк тутаннар, бэйэлэрин олохторун охсуһууга аныыллар. Россия салгыы маннык олордоҕуна кэскилэ сарбылларын өйдөөннөр сүрэхтэрэ хаанынан ытыыр. Оннук саамай үрдүк патриотическай чувствоны ырааҕы көрөн өйдөөн норуоту сырдыкка кэрэҕэ ыҥыраллар. Күн судаарынан ааттанар Россия дьылҕатын кэскилин ытыһыгар илдьэ олорор соҕотох ыраахтааҕы түүҥҥү хараҥаҕа кыһыҥҥы тымныыга ый курдук кураанаҕынан сандаарар. Киниттэн Россия хаһан да ириэ, сылыйыа, көҕүрүү чэлгийэ суоҕа. Виктор Константинович, эн үнүрүүн уонна ити бүгүн эппиттэргин барытын өйдүүбүн. Ол буолан баран бэйэбин билинэбин. Эһи курдук тус сыаллаах, дьулуурдаах буолбатахпын. Миигиттэн хаһан да марксист, марксист революционер тахсыа суоҕа. Оннооҕор ити чолоспут помещиктар көрдөхпүнэ Ньиэрбэм тулуйбат, этим-хааным алдьанар, хабарҕаларын хайа тутуохпун баҕарабын. Тулуур наада. Ньиэрбэни воляҕа бас бэриннэриэххэ сөп. Эн эдэргин чэгиэҥҥин, эн олоҕуҥ өссө иннигэр баар, өссө үйэлэргэ өлбөт-сүппэт албан аатырыаххын дьоллоох кэрэ дьикти олоххо тиийиэххин сөп. Биһиги революционердар ол туһунан эрэ өйдүүбүт. Ол да иһин көҥүлбүтүн былдьатан бу хаайыыга хаатыргаҕа Сыылкаҕа сылдьан санаабытын эрэ түһэрбэт, волябытын эрэ ыһыктыбат баҕалаахпыт. Холобур, сарсын хаалаары олорон бүгүн охсуһуу туһунан эрэ саныыбыт. Виктор Константинович эйиэхэ мин биири утарарбын көҥүллэ, баһаалыста. Бу дьыала кэнниттэн биһиги бука бары байыаннай трибуналынан ытылларга, ыйанарга ууруллубатахпытына, кырата сүүрбэлии сыл эбэтэр вечнай хаайыыга дуу, хаатыргаҕа дуу ууруллуохпут, онно ыстыык сытыы уһугар тирэнэ сылдьан кырбанартан атыны билиэхпит суоҕа. Ол иһин кырдьыкпын эттэхпинэ, революционнай охсуһуу туһунан санааны төбөбүттэн букатын киэр бырахтым. Ол туһунан бу манна суруйдум. Бодимскай уҥа өртүгэр сытар хара тэтэрээтин ытыһынан лап гына оҕуста. Ханнык да кыра түгэн көһүннэр эрэ полициялартан көрүөм. Эһиэхэ да мэһэй эрэ буолар быһыылаахпын. Тоҕо итинник этэҕин? Эйигин биһиги аҕыйах чугаһынан чычаас толкуйдах таахтартан, мэник тыллаахтартан уратылар бары сөбүлүүбүт, таптыыбыт уонна хорсун быһыыгын сөҕөбүт, хайгыыбыт. Тугу да этим, күрүүргэ биир кытаанах санааны ылына сылдьабын. Ол кыаллыбатаҕына уонна конвой булдьатыттан умса ытыллыбатахпына син биир бэйэбэр тиийиниэм. Мөлтөххүн көрдөрө тутах быһыы, татым санаа, Курнатовскай тыйыстык саҥарда. Хайда баҕарар сыаналыаххын сөп, сыаналыаххытын сөп. Мин эн тускунан сыыһа саныы сылдьар эбиппин. Күүстээх натура, чаҕылхай личность, атыттарга хоһолооно суох баай дууһалаах киһи. Онон бэйэтэ кытаанах ис санаалардаах, тус идеаллардаах буолуо дии саныырым. Бастаан туран иһэн баҕар кырдьык оннук эбитим буолуо, элбэх сырдык ыралардаах, кэрэ дьулуурдаах этим барыга бары ылса сатыырым барыта үчүгэй эрэ буолуон баҕарарым. Ол туһунан чугас доҕотторбор уонна саллааттарга элбэхтик аһаҕастык этэрим. Онтум барыта бэйэбин утары тахсара. Онтон ыксааммын бырачыакалыырга күһэллибитим, харса суохпар түһэммин ороспуонньук буола сыспытым. Биир следователь аһыммыта аатыран «Заблудшая овца, заблу... Забубенная головушка диэбитэ. Эһиги даҕаны онтон атыннык санаабат буолуохтааххыт. Вы очень мнительны, Курнатовскай син туох да тахсыа суох диэбит түөрэ тыынна. Ол күрээҥҥин күрээҥҥин ханна тиийиэххиний, тугу дьарыктаныаххыный? Полицияттан, политикаттан эрэ куоппакка, цивилизацияттан эмиэ күрэнэн бу киэҥ кыраай саамай түҥ түгэҕэр, уһук муннугар төһө күүһүм тиийэринэн кыйбырах барыам. Хаһан хоргуйан эбэтэр тоҥон охтуохпар диэри кыыл курдук көҥүл мэниктиэй, маннааҕы дикаардары кытта дикарь буолан сиҥнибит сыгынах анныгар хонон, сиикэй эти, балыгы аһылыктанан сылдьыам. Миэхэ кылаабынайа ыт курдук кырдьыгыныыр өстөөхтөрбүн эрэ көрүмүүм, кинилэртэн сирэйгэ эрэ таһыллымыым. Миэхэ туох да наадата суох, көҥүл уонна көҥүл эрэ наада. Плотневскай күөдьүйэн бараары гыммытыгар Виктор Константинович «Потише» диэбитигэр куолаһын намтатта уонна сүр намыыннык ымсыырбыт ылыан баҕарбыт ымсыырбыт, ылыан баҕарбыт оҕо курдук уоһун иһигэр сибигинэйдэ. Оннук көҥүл сырыттахпына баҕар чэлгийэ көҕөрбүт сир-дойду от-мас кэрэтиттэн, сандаара тыкпыт күн сырдыгыттан, сылааһыттан биирдэ эмэтэ көнньүөрэр күннээх, үөрэр түгэннээх буолуом, саатар арамааттаах салгынынан баҕас тоҕо тото тыынар инибин. Владимир Петрович, баһаалыста өһүргэнимэ. Эйигин үчүгэйдик саныыр буолан аһаҕастык этиим. Эн наһаа санаа түһүүлээххин. Миигин ипохондригынан ааттаабыттара өөр-өр буолла. Ол да баар, иккиһинэн көҥүл туһунан өйдөбүлүҥ экзистенциализм саамай реакционнай көстүүтэ. Виктор Константинович бырастыы гын философскай терминнэр мин өйбөр хаһан да түһээччилэрэ суох. Судургу эттэҕэ олоҕу тыыннаах буолуу уонна өлөрүнэн түмүктүүр эрэ курдук саныыгын. Обществоны, бэл цивилизацияны билиммэккин. Эгэ көҥүлү буларга охсуһуу наадатын өйдүөҥ дуо? Бу боппуруоһу көтөҕүмэ, син биир өйдүөм суоҕа. Сөпкө даҕаны өйдөспөппүт чуолкай. Ол эрээри бэйэни обществоттан, материальнай, социальнай миртэн араарыы субъективизмҥа охтуу общественнай эбээһинэстэртэн куттаныы, куотуу, атыннык эттэххэ тыыннаах эрэ сылдьыы экзистенция это есть свобода диэн өйдөөһүн олох сыыһа. Возможно, Бойтневскай умса туттан барда. Аны эн аристократическай барскай иитиллиҥ, эн духовнай олоххор ыарахан дьаакырынан сылдьар. Ол иһин тугу барытын төрдүттэн буолбакка үөһэттэн таҥнары көрөҕүн. Холобура бу кыраай олохтоох аборигеннарын дикардартан атыннык ааттаабаккын. Экологическай өртүнэн маннык уустук ыарахан маннык тыйыс климаттаах кыраайга сөп түбэһэннэр тыыннаах олороллорун ааһан бу дойду бары муннуктарын баһылаан ханна да суох уникальнай оригинальнай бэйэлэрин материальнай духовнай культураларын айаннар бэйэлэрэ туспа морфологическай физиологическай тииптээх норуотунастар буолан олохсуйан олорор омуктарга сүгүрүйүөх эрэ тустаахпыт оттон цивилизация туһунан этэр буоллахха дьыала эмискэ харахха быраҕыллар соһутар сөхтөрөр чаҕылхай экстравагантнай дьиктилэри айбыкка буолбатах баҕар көстүүтүнэн халы-мааргы судургу буолан баран баар условияҕа сөп түбэһиннэрэн туһатынан наадатынан бэйэтигэр тэҥнээҕэ суоҕу булбут оҥорбут буоллахтарына ол норуоттар цивилизация өртүнэн потенциальнай кыахтара өйдөрө сайдыылара үрдүкү кэрдиискэ турарын туоһулуур холобур эн сиикэй эттэн сиргэнэҕин онтукаҥ арыылаах хобордооххо кэриэриэр диэри ыһаарылаабыт эттээҕэр доруобуйаҕа уон төгүл туһалаах буолуоҕа онон нууччалыы балтаччы эттэххэ цивилизация сорох хобдох түмүгэ напросто невежество буолан тахсар А, я с, я с этим согласен. Бодневскай Курнатовскайга илиитин биэрдэ. Виктор Константинович миигин кытта истиҥник кэпсэппиккэр баһыыба. Өрүүтүн бу курдук дьоннор итэҕэйсэр, өйдөһөр уонна хардарыта өйөһөр буолаллар төһө эрэ үчүгэй буолар этэ. Ботневскай сүр, сүр дириҥник иһиттэн өрө тыынна. На свете страшнее нет, чем быть отверженным. Хоско Кудрин киирдэ, Ботинскай диэки көрөн аһарда. Виктор Константинович бэстилиэттэри хайыыбыт, сорохтор биэриэхтэрин баҕарбаттар. Изъять у всех, Ботневскай сиэбин хаанна. 29. Дьиэтиттэн турбут төрдүс хонугар Ньукулай Даллакыынап оҕонньор төһө да түннэттэр өрүһү дьэ өҥөйбүтэ, сиэл баайар байах бэс аттыгар атын тохтоппута имигэс хахыйах чыпчаххайын эбэм этэҥҥэ сырытыннаран дойдубар эргиттии санаан баран бэскэ өйөннөрө уурбута. Иһиччит бэргэһэтин кыратын соттоон арҕаа диэки хантас гынан уҥуоргу бара бырааны одуулаабыта саҕах ырыых-ыраах күөх дьирби сурааһын буолан нэһиилэ болоорон эрэ көстүбүтэ. Оттон Улуу Туймаада унаар маҥан килэригэр киэҥ эйгэтэ былыттаах түүҥҥү Түүппэҕирбит халлааҥҥа иитэ-саҕата көстүбэт аам, даам дойду буолан көһүннэ. Үчүгэй Өлүөнэ диэн сорохтор кыыс нарын, күөх сирэм сир курдук тупсаран күөгэтэн нусхатан долгутан туойалларын санаан оҕонньор хайдах эрэ курус гына түстэ. Көҕөрбөтөх мастаах оттоох, көстүбэтэх күннээх ыйдаах барбатах балык миэнин курдук бадыа бүлүү дойду диэн оҕонньор олоҥхолоотоҕуна үс үтүгэн түгэҕин маннык хоһуйар буолара. Онон дьулаан дойду диэх курдук өй охсулунна. Бороҕонтон кэлэр хоролҕон суол холбоспута быраан чабырҕайын сытыары иэдэһинэн аллараа диэки таҥхалыйан түспүтүн көрөн тоҕо эрэ оҕонньор иэнэ атыйталаата. Бэйи, улуу эбэ куппун-сүрбүн баттаары гынна дуу, кытаанахтык сананнаха, долгуйбатахха табыллар, миигиннээҕэр буолуох кулут-чаҕар мөлтөх мөкү сылдьыбыт дойдута ини бука дии санаабыта, чэпчэкитик дэгэс гынан сыарҕатын миинэ олорбута, тарыырдыырга бэлэмнэнэн атаҕын туора тэппитэ уонна атын суолга киллэрэ дьаҕырыйа дьаҕырыйа соҕус «һы-һыт» диэбитэ. Быраан анныгар киирэн бачыгырас дьиэлэрдээх дэриэбинэҕэ кэтиллэ түспүтэ. Биир да оһохтон буруо тахсыбат, арай утуу-субуу ыттар үрэн баргыспыттара. Оҕонньор хараҕа бастаан хоройон көстөр хоруобуйаларга хатаммыта, уонча ыал тэллэх баттаһа кырдалы бата кэккэлии олороллоро. Ыал бары үтүктүспүт курдук иирэни хатыйан оҥорбут үрдүк киэҥ олбуордаахтар, күрүө-хаһаа сарай хоспох бөҕө силигилээбит, хотонноро балаҕантан араарыллан туспа турар, дьон маннык ааттаах өҥтөт үтүө өрүскэ баайдык-дуоллук олордохторо. Ньукулай оҕонньор хайа ыал аанын тоҥсуйан дарбыйан, билбэт дьонун уһугуннаран хоннорон абырааҥ диэн көрдөһөн толло, муҥурсуйа санаабыта. Хоммокко ааһа туран ата да мөлтөөтө, суолун иһин да билбэт. Хайа уонна онно куоракка ийэтигэр аҕатыгар тиийбэт эбээт, тэҥнэһиэ дуо, ыалы аҥа кырыытыттан уһугуннарарга тиийэр. Ороспуонньук кэллэ диэбэт инилэр. Сандааран көстөр хоруобуйалаах саҥа тутуллубут ампаар дьиэлээх ньимиччи сабыллыбыт хаптаһын ааннаах бастакы олбуорга Саантаабакка иккис олбуорга тиийиитигэр сыаптаах ыт өрө баргычыйа түстэ бүппүтэ. Абатыгар ыйылыы-ыйылыы харса суох үрбүтэ, уордаах ыттан этэ тарда-тарда үһүс олбуорга ааста. Сахалыы түөрт үүттээх баҕаналардаах, сургуй ааннаах олбуор иннигэр кэлэн тохтообутугар үп ампаарын таһыттан убаһа саҕа күөрт ыт үрэн тоҕо барда. Сүүрэн үллэриҥнээн сыарҕа ойоҕоһугар чугаһаата. Турдаргын эрэ үрдүгэр түһүөм, арбаҕаскын тырыта тардыам диирдии аһыытын килэҥнэтэн көхсүн иһэ бүтүннүү күрдүргээн ырдьыгыныы-ырдьыгыныы үрэн ардырҕаабыта. Бу дойдуга ыттыын-кустуун бары абааһы курдук көрсөннөр сүгүн сырытыннарыа суохтар дии санаата оҕонньор. Саатар суоһурҕаныан кымньыытын сиэллээх бэскэ бэлэх кээспитин кэмсиннэ. Сыарҕаттан түһэн дьулайан ким эрэ дьиэттэн тахсаарай диэн олбуор иһин одууласта. Киэҥник күрдьүллүбүт чигдигэ хас да тыһаҕас таһаҕас тиэллибит оҕус, ат сыарҕалара тураллар. Эмиэ да сулумах туркулар сиэдэрэй хаһыапка сыарҕалар бааллар. Ыалдьыт хоноһо сылдьар ыала буоллаҕа, киллэрээ, хоннороо инилэр диэн оҕонньор чэпчии быһыытыйда. Ыт саҥатын истэн ампаар дьиэҕэ салҕаммыт, буор сыбахтаах балаҕантан биир үрдүк киһи тахсан ыты дьарыйа-дьарыйа хааман дьыабал дыабалдьыйан кэлэн олбуор аанын аспытынан барда. Кинээйи Иһи көрсөр курдук аны утары тахсан аан аһан биэрдилэр диэн иһиччит иһигэр күлэ санаата. Лаампа уутунан сандаарыйбыт киэҥ балаҕан иһэ лыык курдук хоноһо эбит. Түннүктэр бары сабыылаахтар. Уҥа остуолга биэс-алта киһи хаарта оонньоон биликтэһэ олороллор. Хаҥас диэки арыгылыы, аһыы олорооччулар бааллар. Оронунан, сиринэн хас да киһи утуйа сытар. Үүт-үкчү били томороонноох куоракка киирэн таҕыстахтарына дьаарбаҥ ыалын кэпсииллэрин курдук. Иллэҥ көхөнү булбакка оҕонньор Оҕонньор устубут таҥаһын холбуу тутан бобо баайан баран мас кыстыыр муннукка анньан кэбиһээт, оһох чанчыгар иттэ кэлэрин кытта бэрт намыын саҥалаах үскэл төрөл дьиэлээх хотун «Хоноһо, баһаалыста остуолга кэл итиитэ киллэр» диэтэ. Аны били утары көрсөн киллэрбэтэх киллэрбит дьиэлээх киһи бэрт нүһэрдик боччумнук туттан арыгы тобохтоох бытыылканы кылбаһытан аҕалан остуолга уурда. Урут сылдьыбатах сонун хоноһону айах тутуохха. Хата бочуоттаах хоноһо Кытаҕын уһугар олорустаҕым, ньалбаҕар сирэйдээх хаптаҕай муруннаах икки чанчыгынан көрбүт эдэрсин киһи хабыгыраата. Арыгыны тото истэхпинэ соттор хаар тыһыкка сүүйтэрбит харчыбын аһыйыам суоҕа. Уҥа диэкиттэн «Биһигини моторумуҥ» диэн чуор саҥа илиннэ. «Эһигини дьүһүҥҥүтүттэн көрүллүө, итийэн-кутуйан үчүгэйдик кимсэн оонньоотоххутуна арыгы баар буолуо, дьиэлээх Кырыылаах ыстакааны толору кутан оҕонньор иннигэр уурда. Айан суол киһитэ, куоратчыт, дьыбаргын таһаар, ир-хор уонна сүүйэргин биттэнэн ытыһын кыһыйа сылдьар буоллаҕына хаартылаан, илиигин сымнатыаххын, тыыҥҥын таһаарыаххын сөп. Ити уҥа диэки баҕар сорохторун билэр, истэр дьонуҥ буолуо. Үөгүлүүр үптээх хаһытыы харчылаах Сабаас Сааба, Абытай Акыым, Туора Тууһа уонна Соттор Мэхээлэ диэн. Мэҥэ, Бороҕон Дүпсүн бэртэрэ олороллор. Ньукулай оҕонньор моһуокка ылларда. Ким да киниэхэ бачча арыгыны кутан биэрэ илигэ. Биирдэ эмэтэ үлэлэппит уһаннарбыт ыал ыстакаан аҥарын куттахтарына нэһиилэ таҥнарара. Оччоҕо сир күөгэлдьийэ дьиэ иҥнэлдьийэ түһэрэ уонна сүрэҕэ өлөхсүйэн хотуолаары муҥнуура. Аны хаарты оонньотоору арыгы куппуттарын бэйэлэрэ быктардылар, иһэн баран оонньооботоҕуна сиэри кэспит курдук тахсыыһы, онон аккаастаннаҕына табыллыыһы. Дьэ доҕоор, дьиэлээх хаһаайын миигин баалаабаккар көрдөһөбүн, бу төрөөн баран аһаабатах аһым, оҕонньор ыстакаанын ылан төттөрү уурда. Хайа доҕоор, бу туох буоллуҥ, дьиэлээх хаһаайын күндүлээбит маанылаабыт киэр маанылаабытын киэр анньаҕын дуу, ол хайа сиргэ батарый, үппүн сүүйтэриэм диэн көҥөнөҕүн дуу, эбэтэр илэ өйгүнэн оонньоон сүүйэргэ оҥостоҕун дуу, били мааҕыҥҥа хабыгыраабыт киһи өс саҕа булла. Тукаам, кылгас сонноох кыра дьадаҥы киһибин хаартылаан дьалкыар харчым үбүм суох. Кырдьаҕас, кэмчиэримэ, кэтэ сылдьар кэтит ньилбэлээх тилэххэр тиийэр уһун хамчааха Хаар гыныттан тигиллибит хара быыһык саҕынньаҕым бэйэтэ биир мөһөөхтөөх аҕыйах атыыһыт тиксэн таҥнар таҥаһа соччо дьаарай дьадаҥы буолбатах моһуоннааххын, элбэҕи көрбүт эбэҥ эбээн оҕотобун, өтө көрө олоробун. Оннугун оннук буолуо да бу сырыыга сыыстараҕын, аҥар муоһа тостубут соҕотох хобуоһай ынахтаахпын, онон миигиттэн суораҥҥын даҕаны атыыһыты оҥоруоҥ суоҕа, аны оҕонньор өс саҕа буолла. Хоноһо, урут көрбөтөх киһим эбиккин хайа диэкиттэн манна охсулуннуҥ? Аатыҥ-суолуҥ кимий? Дьиэлээх киһи ыстакааннаах арыгытын оҕонньорго төттөрү уунна. Бу кунньа аһа тэп гыннаран кэбис, дьыбаргын таһаар. Ньукулай Куонаанап Даллакыынап диэммин Ньукулай Куонаанап Даллакыынап диэммин Ээ, истэр араспаанньам эбит Даллакыынаптар диэн дьон мондойдоохторо аалынан устан Олоохуна диэкиттэн кэлэллэрэ олор удьуордара буоллаҕын Суох, Байаҕантай сыдьааннаах Боотурускай киһитэбин Ээ, ыаллыы эбиппит мин эмиэ баай аҕа ууһун чугаһыгар Хайахсыттарга үөскээбитим Боотураттар Дьаарбаҥ диэки өрөлүүр этилэр дии эн тоҕо бу хоту Дойдунскайга таҥхайдын Иһиччи оҕонньор сэгэс гына түстэ кыһалҕатын кэпсиир түгэн үөскээбититтэн үөрэн дьагдьайбытын да таһаараары тутан олорор ыстакаанын күөрэс гына көтөҕөн чэ баһыыбаларыҥ диэт иҥнэри тутан уулуу омурдан ылла Сатаан ыйыстыбакка чачайан сорҕотун сиргэ төттөрү тибийдэ, айаҕын харбанна хараҕар уу баһылынна. Били хабыгырыыр киһи дьэ итэҕэйдэ быһыылаах, хаарыан аһы диэт диэтэ эрэ уонна туран хаартыһыттарга барда. Кыбыстан сиргэ да тимирбэтэх Ньукулай оҕонньор дьэ арыы уос-күөн бүлүүһэттэн буруолаабытынан итии чэйи сыпсырыйа сыпсырыйа хайдах икки Күрээбит оҕолору ирдээн, Төҥүлү хоту түгэҕинэн эргийэн биэс нэһилиэги чиэрэстээн кэлбитин саҥардыы сэһэргээн эрдэҕинэ дьиэлээх киһи көбдьүөрэ түстэ. Ол-ол оҕолору Суотту кинээһэ бэҕэһээ манна аҕалан бырахпытын быһассыарда мин быраатым куоракка тиэйэн илтэ, ийэлэрин булбатахпына хородобуойдарга туттарыам диэбитэ. Бу түөрт түүннээх күн түптээн утуйбатах хас да барбат буолбут буола уйулҕата көппүт Ньукулай оҕонньор дьэ өрө тыынна, айылааҕын оннук эрэ буоллун диэт таҥараҕа кириэстэммитин бэйэтэ да билиминэ хаалла. Ону көрөн турбут дьиэлээх отун эмиэ долгуйа быһыытыйда. Оҕолор барахсаттар таҥастара аанньата суох. Ордук нуучча оҕотун ыстаан этэрбэһэ мөлтөх, хата хайдах туохтарын да үлүппэтэхтэрэ буолла. Кэпсээннэриттэн иһиттэххэ, ыалы булаары айан суолуттан туорааннар инньэтэх үс көстөөх кэрэ биэ сайылык ыалыгар тиийэ сылдьыбыттар. Оҕолорун көрүүтэ-харайыыта суох быраҕар бу айдаан саҕана куоратынан саатыыр туох таас сүрэхтээх ийэлэр буолла. Ол дьахталлар тус-туһугар кыһалҕалаах, наадалаах буоланнар куораттаабыттара Ньукулай оҕонньор санаатыгар дьэбдьиэни көмүскэһиэн санаата Мөссүйүөҥҥэ олорор оҕолор аҕыйах хонукка этэҥҥэ сылдьыахтара диэтэхтэрэ. Ону, ону баара оскуола оҕолоро куоракка бууннаабыт судаарскайдары үтүктэннэр Сылгы сааҕынан сэриилэһэ оонньуу сылдьаннар улахан кулуба түннүгүн тааһын үлтү бырахпыттар, ол иһин оскуолаттан устаары куттаабыттар, мөхпүттэр-эппиттэр үһү. Онтон кыыллара туран күрээбиттэр быһыылаах. Хаттатай, улахан буруй эбит дьиэлээх кыыс аҥаллайда. Манна Романовка айдаана күөдьүйүөҕүттэн сэрии буолаары гынна диэннэр дьон бары өрүкүнэйдилэр, оҕонньоттордуун уйгуурдулар. Оттон оҕолор оннооҕор бытыктарын быһа үктүүр улахан уолаттары кытта күн тура-тура мууһунан, тааһынан сэриилэһэн ыал сайыҥҥы ампаарын түннүгүн, тааһын бараатылар. Оо, дьэ атыны кэпсээтин доҕор, иһиччит иһиччит дирин дириҥник өрө тыынна. Ити курдук Ньукулай оҕонньор бөөлүүн арыгы хаарты уйата буолбут аһаҕас ааннаах ыалга түбэһэн аһаҕас халлаан анныгар хоммото, ыттар тутан сиэри гыннылар диэн ыксаталаан ылбытыттан билигин бэйэтин сэмэлэннэ, кыра ычалааҕыттан кыараҕас көҕүстээҕиттэн кэлэннэ, ыалтан дьонтон наһаа толлубакка куоракка хотоойу соҕустук сырыттаҕа сөп буолсу диэн түмүккэ кэллэ. Итиччэ элбэх дьонтон киэт тэппэккэ кини да син ойбото кэпсэтэн-ипсэтэн орто богдо хоноһо быһыытынан өрүү билбэт ыалыгар сылдьан хонон ааста, хата аанньа утуйбата атын сойута түһээри дьиэлээхтэри кытта уһуннук ону-маны дойҕохтоһон баран хойут сыппыта. Саҥардыы нуктаан эрдэҕинэ хаартыһыттар балыйсаннар охсуһаары уолуктаһан турбуттарыттан уута көппүтэ. Онтон Хайалар эрэ сүүйэн сүүйтэрэн ол үөрүүтүгэр абатыгар аны хаһаайынтан арыгы атыылаһан ыланнар итирэн-кутуран, этиһэн-үөхсэн ардарҕаспыттара бардарҕаспыттара. Көрсөөрү өрө үөмэхтэһэн турбуттара. Халлаан сырдыыта нэһиилэ намыраабыттара. Сарсыарда дьиэлээхтэр туран биэрбэккэ айаҥҥа хойутаан хоҥнубута, үстэн ордук көс сиргэ наар өрүс мууһунан айанныыр манан ахан буолбатах эбит, кыдьымаҕа күөрэлэммит сүрүн үөс суола элбэх эндирдээх буолан аты улаханнык илиһиннэрдэ. Түөрт күнү быһа отучча көс сирин эргийбит ат Эргийбит ат бэйэтэ даҕаны адьас сылбаахы буолбут. Аатыгар эрэ айаннаан налбылдьыйбыта буолар да сири олох хороппот. Арыыларга таҕыстахха таҥара дьиэлэрин кууппаллара, кириэстэрэ бу килбэһэн көстөллөр да куорат чугаһаан быстыбат. Хараҥаҕа былдьатаары гынным диэн оҕонньор эмиэ ыксаталаан барда. Куоратчыттартан элбэхтик этэ атыйа истибит нууччун кириэһэ диэн Хойуу иирэ талахтаах куорат хоту өттүнээҕи дириҥ көҥүс туһунан ынырык кэпсээннэрэ биир-биир өйүгэр киирэн кэлитэлээтилэр. Дьиэлээхтэр суол ыйыыларыгар наар дьуолка анньыллыбыт суолун батыс диэбиттэр. Онтукалара бука нууччун кириэһин быһа ааспата буолуо. Били халлыгыраабыт элбэх саҥалаах киһи куоракка бу күннэргэ өлөрүү-алдьатыы, халааһын-талааһын наһаалаан эрэр эбит диэн хас да ынырык түгэни кэпсээбитэ. Ол иһин тыа дьоно куоракка букатын үктэммэт буолтар үһү. Арай бу уол оҕо мондоҕойдооҕо мин дьулайбакка Дьокуускайдаан истэҕим. Бу ыт баһа төкүнүйэр халтараан суолунан хас сүүс киһи тиэстибитэ буолуой? Биирдэ баран эттэххэ, мин да киһиттэн туох итэҕэстээх үһүбүн оҥоруу билиэ. Хайа эмэ ороспуонньук мин баспын хатарар ыйаахтаах буоллаҕына хайыахпыный? Биир сымыыт хаһан сытыйбатаҕай, биир уол оҕо ханна охтубатаҕай? Аата кус курдук куттанан кутун куттахпар түһэ истэҕэ үһү. Санаатын күүһүрдээри киһиргэнэ иһэн оҕонньор «Хе-хе» диэн бэйэтин күлүнэ санаата. Биир кыра арыы суулла турар соҕурууҥҥу тумсун эргийээт куората бу килэйэн-халайан олорорун көрдө. Сүүһүнэн үөлэстэн тыргылла нуоҕайан тахсар күөх унаар буруо үксүн сөхтө. Соҕуруу өттүгэр хас да суон турбалаах пароход мачталаах баарсалар уонна ситэ көтүрүллэ илик мас ааллар өрөһөлөнөн туралларын көрөн Даркылаах биэрэгэ буоллаа диэн сэрэйдэ. Дьуолкалаах суолун батан үөһэ хочоҕо тахсан үс-түөрт биэрэстэни барбытын кэннэ иннигэр иирилээх төбөлөх көһүннэ. Оҕонньор сүрэҕэ бүл-бүл тэптэ, хараҕа кириэс ханна турарын көрдөөтө, суола үрдүк хойуу иирэни ортотунан бара турда тэҥнэһиэ дуо? Иэгэлдьийэн суол икки өртүн одуулаһа-одуулаһа баран истэ, көҥүс хааһыгар чугаһаан эрдэҕинэ үрүҥ хаҥас туоһахтаны кэлтэччи бааммыт хара бараан бэргэһэлээх киһи иннигэр бохороҥноото, оҕонньор сүрэҕэ бар гына түстэ, ата өрө хонойдо, туран кэбистэ, сиргэнэн туора ойуох курдук буолла. Муҥур тиит быһаҕаһын саҕа үрдүк киһи ыстыыктаах сааны кыбыммытынан бу сүөдэҥнээн кэлэн оҕонньору өҥөйөн үөс курдук хараҕынан күлтэччи көрөн турда. Оҕонньор ороспуонньукка түбэстим, дьэ бүттүм дии санаата. Куйахата дыр-дыр гынна, өйүкү-төйүкү барда. Кырдьаҕас өлөрдүү куттаммытын өйдөөн кытары тоҥмут хопсоҕор муруннаах киһи түү быыһынан күлэн арсаллан туран сымнаҕас куолаһынан ыйытта: «Дээдискээ, куттаныма, хантан иһэҕин? Улуус-улуус кэллэ, тугу тиэнниҥ?» «Ааһаа, Оҕонньор ыйытыыны өйдөөбөккө айаҕын атта хараҕын чыпчыҥнатта: «Масло мясо да? Суох, суох, оттон бу тугуй?» Киһи сыарҕа кэннигэр баар хааһахтары баттыалаан көрдө. Былдьыыр буолла биэрбэтэхпинэ өлөрүө диэн тыыннаах хаалар баҕаттан өрүһүспүт курдук ыл-ыл барытын ыл дии оҕуста. Тура эккирээтэ салыбырас буолбут илиитинэн кэлгиэ түмүгүн харбыалаата. «Кэбис дээдискэ, эн этиҥ миэхэ наадата суох, бар-бар» диэт куорат диэки сапсыйда. Ньукулай оҕонньор мунааран бастаан таах даллайан турда, онтон киһитэ сүр сөҥнүк «не надо» диэбитин өйдөөтө. «Не, не надо, да. Да, не надо. Поезжай в город». «Чуо? Бар-бар в город. Бар, да?» Бар. Оҕонньор үөрүүтүттэн хайдах сыарҕатыы олорбутун хойуу талахтаах дириҥ төбөлөҕө номнуо ааспытын өйдөөмүнэ да хаалла. Били куттана абааһы көрүспүт нууччутун нууччунун кириэһэ ханна турарын көрбөтө даҕаны. Куорат ыала бу бачыгыраһа олороллоругар тиийэн кэллэ. Суол ити арахсар, бу арахсар хайатынан барыан билбэккэ сирэйин туһунан кэҥэс уулусса киирдэ. Биир тиһилик олбуордаах кэккэлэһэ турар дьиэлэри көрөн ханна тохтуохтааҕын саныы биэрдэ. Били үскэм Өлөксөй түһүөхтээх ыалын тылынан ыйа сатаан баран кумааҕыга хандааһынан суруйан бадьаалатан сыыппара туруортаан биэрбит кумааҕытын ат айаҕар туттуом диэн Өлөксөйтөн иэс ылбыт сэттэ солкуобайын кытта хомуһуолун сиэбигэр уктубута. Үөрэхтээх дьоҥҥо ол суругун көрдөрөр Дорогуновтар ханна олороллорун ыйан биэриэх этилэр. Онтуката үөрэхтээх киһи таар буола ыты да көрсүө суох. Арай хайа эмэ саха ыалын булан бу түүн эмиэ түбэспиччэ хоннох пуна Дорогуновтары харсыны ыйыталаһан буллахпына сөп буолсу диэн хотуулаахтык быһаарынна. Сабылла илик хаптаһын халҕаннаах холбуору көрөөт атын ол диэки туора салайда өйдөөн көрбүтэ дьэ дьиэ да дьиэ уулуссаҕа тахсар килэспит киэҥ түннүктэри иһиттэн сантаарыйа олорор от күөҕэ өҥнөөх килэбэчигэс үрдүк хоруобуйалаах орбунньах-сарбынньах оҥо тэһэ быһыы ойуу-бичик киэргэл кэриниис бөҕө силигилээбит дьиэтэ буолла. Оҕонньор соҕотох таһыттан чаҕыйа көрдө, өрүһүспүт курдук сулбуччу хааман ата олбуор иһигэр баар буолбутун оҕонньор биирдэ өйдөөн хаалла, олбуор хаҥас муннугуттан сыап тыаһа өрө халыгырыы түстэ да, сэбирийбит түүлээх эһэ саҕа хара ыт үрбэккэ эрэ «Арр!» диэт эмискэ сыарҕаҕа сапта түһэ иһэн сыабыттан иҥнэн тиэрэ таралыйда, ыйылыы түстэ уонна уордаахтык кыланнаахтык өрө баргычыйда. Сыабын быһа түһүөх курдук туорута ойуолаата. Дьиэттэн чөнүллүбүт эдэр киһи тахсан кэллэ, сымнаҕас куолаһынан «Сынок, нельзя!» диирин кытта ытаах баран хаалла. Оҕонньор диэки көрөн туран киһи куолаһын сонутан кынтыа соҕустук ыйытта: «Кимҥиний? Тыа киһитэбин. Кимиэхэ кэллиҥ?» Ээ, манна оҕонньор булан хардарбакка аахпарда, эдэр киһи ыты уйатыгар киллэрээт хаптаҕа хаптаһынынан сабан олуйан кэбистэ, саҥата суох дьиэҕэ төттөрү киирдэ. Оҕонньор «Һаа, киллэрэр буоллулар» диэн чэпчии түһэргэ дылы гынна, атын сэргэҕэ баайаат кырыатын тэбэнэн сахсынан дьиэҕэ киирэрдии үрдүк кирилиэһи өрө хааман тахсаат ааны тарпыта хатыылаах буолан соһутта. Хайыаҕын булбакка таалан турда, онтон мааны баай ыалларга дьон ааны тоҥсуйан киирэр үгэстээхтэрин өйдөөн халҕаны топ-топ тоҥсуйда кэтэспэхтээн баран ким да тахсыбатаҕар истибэттэр быһыылаах диэн либиргэччи соҕус охсуолаата тахсыбат дьон буоллулар ороспуонньукка холоон хатаннахтара саатар тахсан киммин ыйыппаттар диэн кыһыйда хаптаһын ааны хаста да сүр күүскэ сутурҕаата. Чочумча буолан баран ис аан аһылынна, баһымыкылаах киһи атаҕа лиһиргэччи үктэнэн тахсан кыйахаммыт куолаһынан ыххайардыы ыйытта «Кимҥиний?» «Даллакыынаппын». «Ханнык Даллакыынап?» «Чуораайыттан». «Чуораайыттан диигин дуу?» Куолаһа арыый намырыйарга дылы буолла. «Ээ, Чуораайыттан». Иһиччит эмиэ эҥээриччи соҕус хоруйдаата. «Биһиги тыа дьонун түһэрбэт ыалбыт. Атын түһэр, билэр ыалым суох киһибин, хайдах эмэ биир түүн муннуккутугар ханныккытыгар кыбытыҥ. Мантан чугас куораччыттар сылдьар хонор ыаллара баар, онно тиий. Оо, тукаам, бачча хойут суолу ааны булбакка мунан эрэйдэниэм, онто суох ырааҕынан эргийэн, тоҥон-хатан эстэн-быстан кэллим. Аан хатааһына халыр гынна, халҕан тэлэлиннэ намыһах соҕус сонос суһун киэҥ быыһык саҕынньахтаах оҕонньору алларааттан өрө көрөн таһаарда. Киир диэт дьиэтигэр ньимис гынан хаалла. Ньукулай оҕонньор саҕынньаҕын устан күүлэҕэ баар хоппо үрдүгэр бырахта, сагдьахыс гынан дьиэҕэ көтөн түстэ, хаҥас илиитинэн бэргэһэтин туура тардан ылан хонноҕор кыбынна. «Дорооболоруҥ» диэт тоҥхоҥноото уонна уҥа муннукка кэрэниистээх киэргэллээх үрүҥ кырааскалаах холорукка килбэһэн олорор көмүс таҥаралар диэки хантайан кириэстэнэн сапсынна. Кэпсээҥҥит дьиэлээхтэр. Ким да хардарбата, ааны аһан биэрбит киһи утары турар күөх таҥас бүрүөһүннээх дьыбааҥҥа оллоон кэбиһэн тиэрэ аналлан олорон алаарыйбыт. Киэҥ хараҕынан оҕонньору тонолуппакка одуулаһар. Моҕохтонон эрэр төгүрүк маҥан сирэйдээх хара сатын ырбаахылаах мааны сэбэрэлээх киһиттэн симиттэ быһыытыйан, Ньукулай оҕонньор саҥата суох өттүгүн туппахтана турбахтаан баран, көхө булаары икки өртүн хайыста. Аа-дьуо мас таҥаһын тас таҥаһын устан аан чанчыгар чөмөхтүү уурда, ким да олох ыйбатаҕыттан саатар, сахалыы бастаан умайа турар оһох кэн иннигэр кэлэн икки илиитин саратан иттибитэ буолан туруоҕун оннук оһоҕо суоҕуттан олуллан таах тэпсэҥнии турда. Төһө бэркэ олорор ыалларгытый? Кэммитинэн, эн туох атыылаах-тутуулаах бу дойдуга киирдиҥ? Эчи һоох, атын кыһалҕа наада тирээн бу дойдуга бу дойдуга тэптэ. Оннук айылаах ол тугуй? Ньукулай оҕонньор улуустан күрээбит оҕолору сылгылаһа сылдьарын сиһилии кэпсээбитин дьиэлээхтэр бэркэ сэргээтилэр. Үскэ Мөлөксөй Тумара Киргиэлэй Дьэбдьиэ Кырбайдаанов ааттарын истэн ол билэр истэр дьоммут хаҥас хос ааныгар үллэн олорор наһаа уойбут дьиэлээх хотун аҥаатынна. Тумара Киргиэлэй ойоҕуттан арахсан куоракка киирэн татаар дьахтар ойох ылан хапсыын кыыһыгар куучардаан күннээн-күөнэхтээн сылдьар дииллэр. Ол бырахпыт ойоҕо тугу көрдөөн куоракка киирбит буоллаҕай? Ол айа салҕас сэһэн, тоҕо сүрэй дьон олох ууну таһатан сымыйалыыллара иһиччит кэлэн кэһиэхтээхтик эҥээриччи саҥарда. Истибэппин этэбин, хотун бэйэтигэр ылынан мэлдьэһэрдии хаҕыстык хардарда. Бэйэм бу ким диэн ааттаах суоллаах кырдьаҕаскыный? Дьиэлээх ыйытта. Сурулларым Ньукулай Даллакыынап диэн. Бэйи, бэйэ эргин иһиччит иһиччит тэн атынынан ааттамматах онно-манна биллибэтэх киһибин. Иһиччит диэтиҥ дуо? Хайа иһиччит байаҕантай эн буолаайаҕын? Илэ бэйэбинэн олоробун. Оо, ол эбиккин дии, дьиэлээх сыҕарыс гынан оҕонньор диэки эргиллэ түстэ, саҥа көрбүттүү хараҕа килбэчиҥнээтэ. Онтон ойон туран уҥа хостон кэриэн айах аннынааҕы орто күөрэн үрдүнэн төбүрүөн кэриэмэ диэн ааттаан оҕонньор бэйэтэ оҥорор биир улахан чороонун көтөҕөн таҕыста. Маны билэҕин дуо? Ити арааһа мин оҥорбут иһитим. Маны эһиги кинээскит Сипсээнэп Даадар бэлэхтээбитэ. Кинилиин улахан доҕордуубут, куоракка миигиттэн атын ыалга түспэт. Һэ-һэ, киһи күлэр даҕаны, кэнниттэн оноҕостообут курдук кыбыһыннарбын да ыйытыым, эһиги кимнээх диэн ыалгытый, дьоҥҥутуй? Чаллакыынап Соппуруон диэммин. Ээ, олор эбиккит дии, сураххытын истэбин, Ньукулай оҕонньор тыа дьоно соппойор соппуруонтан эбэтэр биэдэмэ сатыыһыттан атыннык ааттаабат улахан эргиэмсик баай ыалларыгар күүһүнэн киирэн, хоноору соҥнонон олорон дьэ өйдөөтө. Соппойор соппуруон тэскэйбит иһигэр улахан чороону сыһыара тутан туран кыҥнайа-кыҥнайа илиитинэн имэрийтэлээтэ. Бу чороону көрбүт дьон уу иһэ-иһэ хайгыыллар, бииринэн улаханын сөҕөллөр, бачча суох бачча суон, чиргэл, хатыҥхайдах көстүбүтэ дэһэллэр. Ээ, тэргэн айах диэн итиннээҕэр улахан толору кымыһы куттахха киһи нэһиилэ көтөҕөр отучча киһи кэрийэн иһэр чорооно баар буолар. Иккиһинэн, быһыыта тупсаҕайын, оҥоһуута чочуонайын, ойуута-бичигэ бириинчигин, нарынын уонна киэргэлэ сиэдэрэйин хайгыыллар. Мастан маннык уустук оҥоһууну хаһан да харахтаабатахпыт дииллэр. Ордук саха атыыһыттара харахтара туолар. Ханна ким маны оҥорорун туоһулаһаллар. Онон биир дойдулааҕыҥ диэн күөн туттан эн ааккын сылдьыбыт ыалдьыттарга наар арбаан тахсаҕын. Атыны иһитиннэрдиҥ, аатым арбанар киһи киэн туттар киһитэ буоллаҕым дэммэт этим. Оннооҕор соҕурууттан кэлбит нууччалар умсугуйаллар, сыаналаах күндү бэлэх буолуо эбит, аймахтарбытыгар кэһии оҥостуохпутун атыылаа дииллэр. Кинээспэр кырдьык кыһанан кичэйэн оҥорбутум, бэйэтин көмүһүнүнэн, алтанынан киэргэппитим, ол да буоллар оннук күндү мал буолуо диэбэтэҕим. Дьэ, чахчы көмүс тарбах эбиккин, ону ааһан кинээһин кэпсииринэн улууска суох олоҥхоһут ырыаһыт үһүгүн. Ол баҕас омуннааһын. Уһун түүнү кылгатаары, оҕону-дьахтары саататаары биирдэ эмэ эмэ олоҥхолообута, ыллаабыта буоларым да, аны кырдьан күөмэйим бүтэн, тыыным кылгаан сылдьабын. Кырдьаҕы сэрдэттэн көҥөнүмэ, кэмчиэриимэ, билигин да муоһа муоһаанньыктар буорахтаах инигин. Сааһын хаскыный? Алта уоммар чугаһаан эрэбин. Ол диэн саас буолуо дуо? Элбэх тыынньалаах дьадаҥы буоламмын, кылгас сонноммут кыһын тымныыга, сайын куйааска тоҥон-буһан, үлэҕэ мүккүллэн эрдэ алларыйбыт, хагдарыйбыт муҥнаахпын. Ол да буоллар син уһанар инигин. Аһыыр-таҥнар кыһалҕа күһэйэн буолары-буолбаты бооччойобун. Ээ, дьэ бэрт эбит, сураххын истэ-истэ дойдум диэки охсулуннахпына биирдэ эмэтэ эйиэхэ тиийэ сылдьар санаалаах этим. Хата бэйэҕинэн киирэн биэрдиҥ. Дьолуом тосхойдоҕо. Ньукулай оҕонньор ити этиини туохха туһуламмытын өйдөөн иһэ тымныйа иһиттэ. Онон уода Уодаһыҥҥа киирэн биэрбэтэрбин дии санаата. Ити кэпсэтии кэмигэр арааһа хотун дьаһалынан дьиэ иһинээҕи чаҕардар туран олорон киирэн-тахсан иһити-хомуоһу тыаһатан түбүгүрбүтүнэн барбыттара. Кэпсэтиитин быыһыгар аны ону оҕонньор ээр-сэмээр кэтии, хараҕын кырыытынан көрө, кулгааҕын уһунан истэ олорбута. Биир курбууламмыт эдэр дьахтар тахсан эттэммит эмис кырбастары ойутан киллэрбитэ. Били маҥан ыты дьарыйан киирбит кини кинини кытта кэпсэтэ да барбата эр киһи бэрт хапсаҕайдык туттан түргэн үлүгэрдик хардаҕаста сытыары быраҕаттаан намыһах оһоҕу оттон тигинэтэн кэбистэ, таҥнан тахсан аты сыгынньахтаан хомууту сидиэлкэни үүнү киллэрэн быыс хаҥас өттүгэр илтэ. Онтон хоччорхой сылгы көхсө тэллэххэ дороччу сууламмыт тирбэҕинэн тирбэҕинэн бобо тардыллыбыт утуйар таҥаһын дуомун киллэрэн муннукка сар гына бырахта, били сиргэ сытар сонун үтүлүгүн бэргэһэтин ханна ыйаабытын көрүмүнэ хаалла, сотору буһан эрэр эт сыа минньигэс сыта муннун кычыгылаппытынан барда, арааһа хонор хоноһо буолан эрэбин диэн бөҕөх санаа кылам гынна да, соччо көхсө көнньүөрбэтэ. Хайдах эрэ бу үрдүк өһүө самнары баттыах курдук ол да буоллар бачча киһиэхэ холуйан хоннороору олорор дьоҥҥо тугу эмэ этиэххэ дии санаата. Кирдиспит таас түннүктэрдээх, үрдүк хоруобуйалаах бу саар булгунньах саха дьиэтин таһыттан көрөөт, сахалар да сатаан дьаһанар туттар буолбуттар диэн улаханнык хайгыы санаатым. Соппойор Соппуруон хайдах куоракка киирэн көммүтүн, орто баайы атыыһыт буолбутун уонна бу дьиэни-уоту төһө үпкэ-харчыга хоронон туттарбытын киэн туттуна иэдэһэ кэйээх кэйэн, хараҕа алаарыҥнаан, уоһа дьалтарыҥнаан иһин имэринэ-имэринэ көбүччү, сабыччы сэһэргээтэ. Ону оҕонньор сылаата киирэн, сылааска тартаран көхсүн уҕарыйталаан ыла-ыла соччо оттомноон болҕойбокко иһиллээбитэ буолан, хаһан аһатаннары өттүк өттүктүүрүн эрэ саныы олордоҕуна хаһаайын барыах остуолга олоруох диэтэ. Хаҥас охсукка киирбиттэрэ. Иһит тардыллыбыт, эт хоторуллубут, бэлэм остуолга манна олор диэн бастыҥ олоҕу ыйдылар. Иннигэр ыдьырыччы буспут сыалаах сылгы этэ тэриэлкэни өрөһөлүү ууруллубут оҕонньор этэрбэһин оһоттон таһааран быһаҕа быһаҕын хататынан сатыы сытыыланна, кириэстэнэн баран эт диэки дабдыс гынан эрдэҕинэ дьиэлээх тойон «Ааммытын саҥа өҥөйбүт ытык кырдьаҕаһы күндүлүөххэ, маанылыахха» диэбитинэн аҥар илиитигэр иһит араҥына, аҥар илиитигэр көмүс үрүүмкэлэри кылбачытан аҕалан куппутунан барда. Уодаһыҥҥа кииримиэххэ диэн санаа оҕонньор өйүгэр эмиэ охсулунна. Көрсүбүт үөрүүгэ эн-мин дэһэн мантан ыла ытыктаһарбыт, доҕордоһорбут туһугар күндү хоноһо бу көмүс үрүүмкэни көтөҕөн кэбиһиэх, дьиэлээх охсуһуннараары үрүүмкэтин уунна. Оҕонньор үрүүмкэтин сулбу тардан ылан охсуһуннарда, төһө да арыгы хабархай сыта муннугар саба биэрбитин абааһы көрдөр, кыракый кыһыл көмүс үрүүмкэни сэнии санаан чачайымаары сэрэнэн тыынын ылаат хантас кыл гыннаран кэбистэ уонна сыаҕа эккэ түһүспүтүнэн барда. Айан киһитэ иһэн-аһаан кимирийэн ис дии-дии дьиэлээх икки сүрүүмкэни кутта. Кыраттан да холуочуйарын билэн чаллайан, дьэлэйэн дьэллэйэн тугу эмэ оҥорорго сөбүлэһэн кэпсэтиигэ иэскэ киирэн кэргиллиэм диэн оҕонньор икки сүрүмкэни испэккэ быһаарынна. Онтон айаҕа минньигэһиргээн иҥсэтэ көбөн, сыалаах эти саҥардыы тэллэҥнэтэн эрдэҕинэ киһитэ эмиэ үрүүмкэни охсуһуннараары үҥүлүппүтүгэр илиитэ үрүүмкэҕэ тиийбитин бэйэтэ да билиминэ хаалла. Соппуруон кэпсии-ипсии олордо. Саха атыыһыттарыттан арай биир дойдулаахпын, Суон Бүөтүрү соччо ахсарбаппын, ньуолбар атыыһыт хаалларбыт баайыгар көмүһүгэр иҥсэрэн дьүһүннүүн, дьүдэх майгылыын барбах дьэгэ-бааба курдук дьигиһийбит дьэбириэй дьахтарын ойох ылбыта, онтуката сүрэҕинэн ыалдьан эмискэ өлөн хаалбыта, саха сорох атыыһыттар ону иһэ истээх хараҥа дьыала диэн өссө бэйэтигэр күтүрүү саныыллар диэн быктаран иһэн ситэ кэпсээбэккэ бэйэтэ чиэһинэйин, иҥсэтэ суоҕун ханнык да аньыылаах, харалаах хараҥа дьыалаҕа кыттыбакка аҥардас саталынан өйүнэн бэрдинэн байан-тайан эрэрин сэһэргээтэ. Итини барытын иһиччит оҕонньор тириитин таһынан иһиттэ. Атыыһыттар бэрт былдьаһар бэйэ-бэйэлэрин холуннарсан эрдэхтэрэ, соппойор соппуруон диэн дьон бука мээнэҕэ ааттаабатахтара буолуо төһө да чиэһинэйбин дэннэр Хата бэйэтэ иҥсэлээх буоллаҕа дии санаата. Көмүс ньуосканан сылаас мини сыпсырыйа олорон үһүс үрүүмкэни сып гыннаран кэбиспитин бэйэтэ да өйдөөбөтө. Ол кэмҥэ соппойор соппуруон сэһэнин улам атыҥҥа иэҕилиннэрэн барда. Улахан уолум ыал буолан тыаҕа аҕабыттан хаалбыт сүөһүм тобоҕун киниэхэ киллэрэн туттарбытым. Кийиитим дойдутугар киллэм Хаҥаласка. Дьиэ-уот туттан тутан биэрэммин бэйэбиттэн араарбытым. Оҕом эһэтин батан сүөһүлэнэрин хата улаханнык сөбүлүүр киһи буолла. Икки атыыр үөрдэннэ, үсүһүн наар Туомускай боруода сылгыны булунан туспа үөрүү үөскэтэн эрэр. Мин бэйэм оччоттон баччааҥҥа диэри сүүрүк сэдик аттарынан үлүһүйэбин. Кэнники сылларга ат сүүрдүүтүгэр хаста да баатыр, баатырдым. Дьиэлээх үрүүмкэтин эмиэ толордо. Кырдьаҕас дьэ кытаат, иһэн ис, эн тотор арыгым бакаа баар. Ээ, кэбис итирэн хаалыам сөп буоллум. Ол хаста уксаҥҥын төһөн үсүйдүҥ? Атыттар курдук улаханнык атыыр үөрүгэр тиийэ уксааччым суох, ырааһынан ылсары сөбүлүүбүн. Биирдэ сүүйэрбин чахчы билэ-билэ дубук туттубутум. Онно ыла түһүөх хаалбыта. Дьон үксэ харчыны соҥнуу сылдьыбыта. Уопсайынан сылгыны сөбүлүүбүн. Онон тугунан эмэ атын баайдартан, атыыһыттартан чорбойуохпун, ааппын-суолбун ыытыахпын баҕарабын. Манна куоракка көрү, күрэҕи улаханнык сөбүлүүллэр. Оннооҕор татаардар сабантуйдарыгар сапта сыталлар. Өскөтүн сай аайы былыргылыы улахан ыһыаҕы ыһар буоллар дьон хамсаныа этилэр. Кур байтаһыттан байтаһыттары охтортоон, көөнньөрүүлээх кымыһынан, мөндүрүөллээх арыгынан утахтаан, сыһа сылдьан сиир эмис этинэн эмсэхтээтэр, уон улуустан бөҕөстөрү, быһыйдары ыҥыртаан көрү-нары тэрийдэр, баҕар кэнэҕэс Чаллакыына пыһыаҕа диэн кэпсээҥҥэ сылдьыа этэ. Киһиргии таарыйа эттэххэ, бэйэм үйэбэр тиийэр үптээх-астаах, сылга биир ыһыаҕы кэрийэр тэрийэр кыахтаах киһибин. Ньукулай оҕонньор тоҕо миэхэ итиччэ кэпсэннэ, араспаанньатын курдук чаллайан барар киһиргэс киһи дуу, атын баайдар наар кириэлийэн тылларыттан хаан оҕулуур буолааччылар дии санаата. Оннук улахан ыһыаҕы ыһарга үгүс иһит-хомуос наада, аҕабар биир ампаар сылгы иһитэ баарын киллэрбитим, арай чорооно аҕыйах уонна эн оҥорорун курдук чочуонайа суохтар, бары халы-мааргылар, хайа уонна куорат маанылара чэнчистэр, ити эн этэр биир кэриэн айаххыттан кэриһэн иһиэхтэрэ суоҕа, сиргэниэхтэрэ. Майыапкаларга, сабантуйдарга бэйэлэрин иһиттэрин илдьэ кэлээччилэр. Саатар улахан сололоохторго биирдии дьоҕус чороону чуочаччы туттардахха добуолунай буолуох этилэр. Оттон оторой-моторой дьоҥҥо төбүрүөн ортотугар биирдии улахан кытаҕы, ымыйаны уонна эн этэр кэриэн айаххын төбүрүөн кэриэмэҕин уурталаатахха сөп буолуо. Ньукулай оҕонньор испит арыгыта сылаас минэ дьайан, өйүкү-төйүкү баран, ис-иһиттэн ууллан налыйан, көхсөн ухарыйталыы, халтаһата саба түһэ олорон, кэпсэтии ханна хайыспытын, туохха туһуламмытын чуолкай өйдөөтө. Бэйэтэ этэринэн, Бэдэрээккэ киирэри, кыаҕын таһынан үлэни ылынарын ууга-уокка түһэр курдук саныыр. Аны кырдьан эдэрин курдук киэҥ сири кэрийэн эҥкилэ дьиэгэ, куодата-дьабаата үөһэ суох иһит тахсар чиргэл маһын дэлэйдик булбат. Сааһыгар көлөлөммөтөх киһи аны ону көстөөх сиртэн сүгэйдиирэ баар уонна ылыннар эрэ түбэһиэхчэ оҥоруон баҕарбат хайаан да кыһанан, кичэйэн, бириинчиктээн урут оҥортообутунааҕар ордук буолаарай диэн ууһун уранын киллэрэн оҥорор буолан күнүн-дьылын онно ыытааччы. Билэр дьоно кыргыттарын эргэ биэрэллэригэр кинилэрэ суох буолбаттар. Огдооччуйаҕа туос иһити, киниэхэ мас иһити үлэспитинэн бараллар. Онно тииһиммэккэ хомнооччулар бааллар, оттон харчыга иҥсэрэн куорат баайыгар киэптээһиннээх кэпсэтиигэ кэлгиллэн бэйэтин дьонугар сэргэтигэр эргийэн кэбиһэрэ хайдах хатаныай. Ол иһин иһиччэ оҕонньор албаһарарга сананна. Итирбитэ буолан хараҕын мин курдук мэндээриччи көрдө, уоһун тэллэччи ыгынна, баһын хаҥкыҥнатта. Соппойор Соппуруон оҕонньоро холуочуйан эрэрин билэн, өрүһүспүт курдук наадатын быһаччы кэпсээтэ. Онон дьэ ытык кырдьаҕас үҥэн-сүктэн туран эйигиттэн мин улахан көрдөһүүлээхпин, үүннээх-тэһииннээх үтүө тылбын ылыныа диэн эрэнэбин. Оҕонньор айаҕын өссө киэҥник аллаччатан, хараҕын килэччи көрөн өрө хантайан истэр курдук тутунна уонна бөлүөрбүт тылынан «Ээ, эн дуо, көрдьөһөбүн да? Көрдөһүүм маннык, харчыны үбү харыстыам суоҕа, эрэйиҥ тиллэр гына көлөһүҥҥүн көбүччү төлүөҕүм, биирдии киһи иһэр истээх саамай кырата түөрт уонча үс атахтаах чуочах чороонно, боппуудалыы отуттуу харах истээх уом уон ымыйа кытахта, аарыма улахан биэс кэриэн айахта, биэс ойуулаах мандардаах матаарчах иһиттэ, 20 чохоо хамыйахта, икки удьаа хамыйахта уонна тутаахтаах 20 удьурхай чохоо булла, 2 сыл иһигэр оҥорон биэрэргэ куустаахтык Кэпсэтиэх, бэдэрээт быһыытынан суруктаан-бичиктээн дуогабардаһыах, догобуордаһыах, кэпсэтиилээх үп-харчы сууматын аҥарын суотугар бэриэтинэн туохха наадыйаргын билигин биэрэн ыытабын. Билигин тугу биэрбиппэр, төһө сыаналааҕар барытыгар биэдэмэс оҥоруохпут, оттон сакааскын кэмигэр оҥордоххуна уонна хаачыстыбатыгар хараҕым туоллаҕына, эбии манньа ньымаата, хорҕуот төлөбүрэ туспа буолуоҕа. Ээ, арба, киэргэл көмүһүн, алтанын ыйааһынынан биэрэн ыытыам, онно эмиэ биэдэмэс, баппыыска наада. 30. Ньукулай оҕонньор итирбитэ буолан остуолга бүк түһэн олорон «Оо-уолубай соо» диэн ыллаан иһэн соппойор диэн тылы ситэ эппэккэ ыҥыранан баран икки илиитин остуолга ууран сүүһүнэн хантаччы түһэн утуйбута буолла. Ол сытан соппойор соппуруон тоҕо биэдэмэс атыыһыт аатырбытын өйдөөн күлэ санаата. Хаачыстыбатыгар хараҕым туоллаҕына диэбитин тугун этэрэ буолла диэн мунаарда уонна уон да сыл кыайан бүтэрбэт үгүс үлэтин аахпытын бэркиһээтэ. Уун-утары олорор дьиэлээх хотун эрин сэмэлиир саҥата халаарда. Тугу кураанахха халлыргыы олороҕун, көрбөккүн дуо оҕонньоруҥ өйүн сүтэрбитин, онтон кэлэйбит куолаһынан баҕайы саах курдук итирдэ. Ити кэнниттэн ордоотон хотуой ыл, оҕонньор таҥаһын таһырдьа бырах, быттаах балахалаах буолуо, бөхтө-сахта булан дьыбааҥҥа тэлгээ диэтэ. Оҕонньор итиччэ сиргэнэллэрин төһө да иһиттэр хамсаабакка сытта хата этэ-сиинэ дьарылаан улам нукаай курдук буолан олорбутунан утуйан хаалла. Ньукулай оҕонньор уот оттооччу туран хардаҕастары тыаһаппытыттан уһуктан кэллэ. Этэ-сиинэ сынньаммыт, уута хаммыт, уус тарбахтаах буолан хата кимнээҕэр бэркэ хоннум дии санаат дьиэлээх бэҕэһээ эппитин өйдүү биэрдэ сарсыарда туран аһата олорон онтукатын хайаан да хатылыа, хатылаан этиэ, Туох диэн аккаастаныа баҕайыный оҕонньор мунаахсыйа сытан оҕолору өйдөөн кэллэх. Ханна тиийдилэр түгэннилэр буолла. Ийэлэрин булан түргэнник тыллыы охсуох баар дии санаата туран таҥнан хачыгырайда. Атын көлүйэн киириитигэр дьиэлээх муус маҥан ис ырбаахынан хоһун ааныгар тахсан ууну тута турар. Хайа бу баран эрэҕин дуу, саатар аһаан бар. Тиэтэйэбин, дьахталлары булан тыллыы оҕуста хаһатанар. Бэҕэһээ киэһэ эрдэ итирэҥҥин ситэ кэпсэппэтибит, барыаҥ иннинэ хайаан даҕаны биир түүн кэлэн хон, олохтоох наҕылыччы кэпсэтиэх, быһаарсыах. Ээ, ол кыайтарбат суол кырдьан буорайан киһи улахан үлэни-хамнаһы эрэйбэт киһитэбин, ону баалаама. Онон аккаастанаҕын дуо? Үпкэ-аска ымсыырбытым иһин хайыахпыный? Оҕонньор саал былаатын баана туран ыйытта. Ол ыалбын дорогуонууптары хайдах булабын? Чэ булуом, куорат соҕотох, киһи хаҕыстык саҥарда. Сүөдэкэ, тахсан ыйан биэр. Оҕонньор олбуортан тахсаат өрө тыынна, туох эрэ атыҥыраабыт ыйыстан кэбиһиэ диэн ытырыктаппыт абааһы дойдутуттан мүччү көппүт курдук сананна. Дорогуунаптарга тиийбитигэр Сөдүөрэ диэн кэтит самыылаах эттээх-сииннээх байтаһын дьахтар оҕолор куоракка киирбит сурахтарын истэн өрө халхайдыы түстэ. Катяны билэбин бара охсуох диэн буолла. Оҕонньор Савишна куоракка киирэн аны Хаача дуу, Кээчэ дуу диэн ааттаммытын муодаргыы иһиттэ. Саҥардыы туран аһаан эрэр Дьэбдьиэлээх Савишна Ньукулай оҕонньору көрөн соһуйан-өмүрэн ойон туран сыгынньахтаары өрө тутан эрдэхтэринэ Сөдүөрэ бэриэт түһэн кэпсээн чаҕаарбытынан барда. Уолаттаргыт оскуолаттан күрээннэр куоракка киирбиттэр, ханна бааллара биллибэт, эһигини көрдөөннөр мунан хаалбыт буоллахтарына көҥүл. Дьахталлар ах баран оҕонньор сирэйин-хараҕын көрдүлэр, Дьэбдьиэ сүрэҕин тутунна, оҕонньор Дьэбдьиэлээҕи уоскутаары Сөдүөрэ диэки хатыылаахтык көрөн туран эттэ: «Ити дьахтар билбэккэ эрэ мэнээх лахсыйар. Оннук буолбатах, Ньукулай оҕонньор куттаабакка, соһуппакка ийэлэргэ хайдах этэрин өрүү саныы сылдьыбыта, онон ити айаҕа суох дьахтарга улаханнык дууллайа кыыһырда. Куттанымаҥ, туох да куһаҕан суох. Оҕонньор аа-дьуо сиэбиттэн хамсатын ылан, илиитигэр боччоччу тутан уҥа ороҥҥо дьохсолонон олорон, көхсүн этитэ-этитэ бэрт наҕыллык төрдүттэн сиһилии сэһэргээн биэрдэ, остуолга аһыы олорбут толуу көрүҥнээх нууччалыы хааннаах мааны киһи оҕонньор иннигэр туран бэрт болҕомтолоохтук эмиэ иһиллээтэ. Куоракка киллэрэн ханна эрэ хаалларбыт буолуохтаахтарын истэн хайыахтарын билбэккэ бары эр киһи диэки көрдүлэр. Алыс айманымаҥ, ханна да хаалларбыт буоллахтарына эһигини эбэтэр Григорий Кузьмиһы булларыахтара. Үлэбэр тиийээт мин хаалларыахтарын туттарыахтарын сөптөөх тэрилтэлэриттэн ыйыталаһыам уонна полицияҕа этэммин городовойдарынан тоҕоостоох сирдэргэ, ыалларга көрдөттөрүөм. Буллахтарына манна бэйэм аҕалыам. Тиийэн кэллэхтэринэ Катя миэхэ баран этээр. Хаҥас хоско нуучча саҥата иһилиннэ. Исидор Иванович, что случилось? Дьиэлээх киирэн нууччаны кытта кэпсэттэ, ытыахча буолбут олус долгуйбут дьэбдьиэ эмиэ онно киирдэ, тугу эрэ истэн нуучча күллэ уонна «Ничего, найдутся» диэтэ. Сиидэр күлэ-күлэ хостон тахсан эттэ. Василий Иванович ол дьон кыһыл былааҕы көрө охсоору Романовка таһыгар сылдьаллара буолуо диир. Оччоҕо мин онно бара сылдьыым. Катя, манна кэтэс, оттон эн, Сөдүөрэ, тыаттан киирбит Бороҕон дьонноро түһэр тохтуур ыалларын билэҕин дуо? Дьэбдьиэ сарыы этэрбэһин кэппитинэн барда. Ээ, билэн бөҕө хас да ыалы билэбин. Оччоҕо олорго сырыппаккын ээ. Ээ, барабын сибилигин кэрийэ охсон кэлиэм. Үгүһү кэпсээмэ, ким оҕолорун этимэ, тыаттан киирбит оҕолор сүттүлэр, арааһа мунан хааллылар диэ. Сөп. Түргэнник аһыы охсон тарҕастылар. Дьэбдьиэ куораты көрдөрө таарыйа уонна кэпсэтээри оҕонньору бэйэтин кытта илдьэ барда. Улахан уулуссаҕа тахсаат оҕонньор Дьэбдьиэттэн ыйытта: «Бу туох элбэх дьону хардарыта аалса сылдьалларый, хаамаллара тоҕо түргэнэ, ханна итиччэ быалаһар буоллахтарай? Куоракка 7000 киһи олорор дииллэр, оччо элбэх дьон кэлэр-барар наадалара үгүс ини. Ити үтүө-мааны киһи кимий? Сэрэйбэтиҥ дуо? Саабыһына эрэ дии. Ээ, да, ол эбит дии, сэрэйэ санаабытым да, саарбаҕалаабытым дьүһүнэ-бодото толуу киһи туох үлэ ити, улахан чунуобунньук үһү. Ол хайдах саабыһынаны таба көрбүтэй, куоракка кини саҕа дьахтар баар сирэ буолуо. Саабыһына курдук үчүгэй дьүһүннээх-бодолоох саха дьахтара аҕыйах буолуо, оттон майгытынан, асчытынан иистэнньэҥинэн ыраастык туттарынан киниэхэ ким тэҥнэһиэй, элэккэй, сайаҕас буолан уонна олоххо табыллыбакка эр дьон наһаа эриллэннэр аатын алдьаппыттара, хата үтүө киһиэхэ түбэһэн бэркэ тапсан үчүгэйдик олороллор. Ити хаҥас хоско туох нууччата баарый? Ээ, эн истэр-билэр киһиҥ, аттакы дэриэбинэтигэр олорор киһи киирэн ыалдьан тымныйан сытар. Балысылааба дуо, Баһылайа дуу? Баһылай Уйбаанабыһа, «Оо, мин уолум Дьэкиим ытыктыыр кутун туттарбыт киһитэ эбит дии» оҕонньор тохтуу биэрдэ. Дьэбдьиэ атыҥҥа арылдьыаммын тугун түгэн булан ыйыта иликпин. Ол киһи Дьэкиим хайдах сылдьарый, хаайыыга киирэн тахсыбыт диэбиттэрэ кырдьык дуо? Олус үчүгэйдик сылдьар, тирии собуотуур үлэлиир биир куорат ыалыгар сыстан олорор. Туохха хаайа сылдьыбыттарый? Бырачыас оҥорбут дьоҥҥо муус тиэйбитин иһин тутан ылбыттар да биир түүн түрмэҕэ олордон баран таһаарбыттар. Ол аата буруйа суох буоллаҕа дии. Мин тугу оҥордоҕой диэн куттана истибитим. Ол уолу көрсөн тахсыбыт киһи ханна олорорун билэҕин дуо? Булуохпут, сотору-сотору көрсөбүт. Томорооннуун хардарсан хааллаххыт дии. Ол киһи тахсыбыта дуо? Барбыта аҕыйах хонно. Наадатыттан тугу эмэ ситиспит дуо? Күөллэри көһөттөрбөт ыйааҕы ылан таҕыста улахан тойотторго сүөһү сутаан эрэрин кэпсээбитигэр улуус тойотторо хайаан да дьаһал ылалларыгар сорудахтаах ыйааҕы ыытыахпыт диэбиттэр хайа эн оккунан хайыах курдуккунуй? Былаҕы үрүйэ дулҕатын быһан, хаары хасыһан күөл кулуһун кулуһунун, боруутун үргэһэн, эбинэн-сабынан син хара сиргэ сүөһүлэрбин үктэннэриэх курдук этим, ону баара бу киирэн хааллым. Эн ынахтарыҥ кэмнэринэн тураллар, хара хапсык эрэ буолбатар. Миэннэрин хатаҕалаан бэйэҥ ынаххын охтороруҥ буолуо, эйигин билэбин. Томороон Ньукулай тахсаат баайдар баайдар ордор отторун күүс өттүнэн дьоҥҥо үллэрэр тыллаах барда. Уокурук дьаһалын улуус тойотторо толору охсуохтара суоҕа баай сэниэ ыал сүөһүлэрин урут өрүһүйүөхтэрэ диир. Ону сөпкө эттэҕэ буолуо. Эн кэтэмэҕэйдээмэ, уолгар Куонааҥҥа уонна Сомоҕоллойго этэн, оту үллэстии буоллаҕына сөп буолар оккун аҕалтар былдьааһын-талааһын буолбатах. Эһиилги ол эһиилги окко иэс ылыы бэрээдэгинэн үллэстиэхтэрэ, онон куттаныма. Отторо тиийбэт дьон бары хамсаныахтара. Соҕотоҕун эн суобаһырҕаан ынаххын уонна молоочуккун охтордоххуна дьон сүөргүлүөхтэрэ уонна сэмэлиэхтэрэ. Дьэбдьиэ туоҕунааҕар даҕаны оҕонньор саҥа булуммут молоочук диэн ааттаабыт тиҥэһэ киирэр оҕус таһаҕас тыһаҕасчаанын күндүргэтэрин иһин ону санатта. Молооччугум номнуо оҕус буолан эрэр. Дулҕабын, ыарҕабын кининэн тастым, айааһаатым, сыһыттым. Ээ, оччоҕо бараммыккын, Дьэбдьиэ оҕонньор биир Оҕонньор биир кэм өрө хантаарыҥныы иһэрин көрөн ыйытта: «Ити тугу одуулаһаҕын?» Баҕана аайы ити чааскы курдук туох үрүҥ чопчулары саайбыттарый, туох тимир быаларынан тиспиттэрий? Ити дуо, ити тэлэгэрээп диэн улуустары соҕуруу дойдуну кытта кэпсэтэр быалара үһү. Оттон улахан чыыннар чунуобунньуктар дьиэлэригэр үлэлиир сирдэригэр олороннор атын дьиэлэргэ баар тойоттору кытта түлүпүөн диэн ааттаан эмиэ боробулуоханан кэпсэтэллэр дииллэр. Аны улахан чыыннар, сорох баайдар атыыһыттар дьиэлэрин банаарынан, лаампанан буолбакка электричествэ диэн уотунан сырдатар буолтар, онтукалара эмиэ итинэн кэлэр. Ээ, үскэ Мөлөксөй оннук сырдатынар ыалга сырыттым, таас мээчик иһигэр күн чаҕылын курдук киһи кыайан утары көрбөт сырдык уота умайар диэн кэпсээбитэ. Оо, дьэ киһи үөйбэтэҕэ, санаабатаҕа үөдүйэн иһэр эбээт. Сотору били биһиги дьоскуоспут кэпсиирин курдук буолара буолуо, ол киһи биирдэ мин ноҥнойороон Томторго иһит оҥоро олордохпуна кэлэн хонон кэпсээн-ипсээн дьиэлээхтэри сөхтөрбүтэ. Соҕуруу дойдуга дьон салгынынан көтөр буолбуттар, уоннуу көстөөх куораттарга олорон эрэн кэккэлэһэ олорор курдук кэпсэтэллэр, күн уотуттан ылан бүтэй дьэҥкир таас иһигэр чүмэчини уматан баҕаналарга ыйаан кэбистэхтэринэ хараҥа түүнү күнүскү курдук сырдатар диэн сэһэргээбитэ. Ол барыта номнуо бу дойдуга кэлбит эбитчи. Уонтан эрэ тахса сыллааҕыта таһаҕасчыт буоламмын бу куоракка биирдэ сылдьан турардаахпын. Ол икки ардыгар дьиэ-уот элбээбитин сөхтүм. Бу уулуссаларынан киһи кыайан хаампат уута бадараан этэ. Ынах этэрбэспит көҕөччү ытыйара, оттон бу билигин наар мас муоста устун дыгыйан истэхпит диэт оҕонньор атаҕын тротуарга чиҥ-чиҥник үктэтэлээтэ. Улахан курсаала эбэтэр таас гостинай диэн ааттыыр дьиэлэрин одуулаһа иһэн тостубут хаптаһын хайаҕаһыгар үктэнэн оҕонньор умса барда. Дьэбдьиэ илиитинэн харбаан ылбытыгар саба түспүт бэргэһэтин көннөрүнэ тыый бу дойдуга өлө сыстым дии хата сирэйбин быһа түспэтим. Бу Таратаарга халтарыйаннар оҕонньоттор эмээхситтэр саас атахтарын илиилэрин тоһуталлар үһү. Оо, абааһы дойду эбит таас гостинайы эргийэн Поротовскайынан киирээри полицейскайынан иһэн оҕонньор улаханнык сөхтө. Оо, Ксения, сүрдээх дохун кэтит дьиэни туппуттар. Бачча улахан уоругу тутарга дьэ элбэх тааһы тиэйдэхтэрэ. Хантан маннык маҥан тааһы буланнар хайдах суораннар, ааланнар бачча үчүгэйдик туппуттара буолуой? Дьэбдьиэ эмискэ кууһа түһэн баран күлэн саһыгыраата, оҕонньор туох буолла диэбиттии соһуйда. Ити таас буолбатах, чуораайы нууччалара оһох оҥорор кирпииччэлэрин дьаарыстаан туталлар, буорунан сыбыыллар уонна үрүҥ оппуоханан сотоллор. Байда, оннук эбит дии, мин таас дьиэ дииллэрин аанньат тааһынан тутар буоллахтара дии саныыбын ээ. Оо, акаарабынан кырдьыах күтүрбүн. Били улахан уулуссаны элбэх киһилээх курдук көрбүттэрэ ини Портовскойга киһитэ оннооҕор үгүс дьон бары Сөдүөт, Арамаан дьиэтин диэки баралларын көрөн дьэбдьиэ туох буоллаҕай эмиэ ытыалаары дуу хайаары гыннахтара дии санаата. Полковой диэкиттэн отучча саалаах саллаат иккилии субураһан хааман чырбаҥнатан иһэллэрэ көһүннэ Ньукулай оҕонньор чугурус гынна куттаммыт харахтарын этэрбэччи көрдө дьэбдьиэй көр ол сэрэн сэрии иһэр диир оҕонньор олор кэннилэриттэн хорхоччутан алта аттаах саабыланан саабылалаах казактар сиэллэрин дьигиһитэн кэлэннэр кинилэр аттыларынан аастылар арааһа сэрии буолаары гыммыт оҕонньор сибигинэйдэ эс ытыалаабат инилэр дьэбдьиэй кинилэри Ситэн ааспыт дьон батыһан сулбуччу хаампытынан барда. Кинилэри ситэн. Оҕонньор киниттэн халамар бокуойа суох саа дьарыйда. Оҕолор эдэр уолаттар сүүрэ-сүүрэ өрүкүнэстилэр. Уулусса илин диэки иэҕиллиитигэр күүстээх тыалтан өрө тэлибирии турар кыһыл былааҕы көрөөт дьэбдьиэ ааһа тыыннаах баар бэринэ илик буоллахтара дии санаата уонна тохтоон көр ол баар диэн былааҕы ыйыытыгар оҕонньор хараҕын сотту-сотто айаҕын кытта атан хамсаабакка көрөн даллайан турда онтон сүр холкутук эттэ кыһыл былааты ыйаабыттар Дьэбдьиэ күллэ былаах буолбатах былаах дииллэр кыһыл былааҕы ыйаатахтарына ол аата сөбүлээбит бырачыастыыр бэлиэлэрэ үһү Дьэ кырдьык моһуоктаах кыһыл былаах эбит, ол аата ити дьон чахчы кытаанахтык бырачыастаатахтара дии. Оннугар тахсар, атаҕастаммыттара, сымыйанан буруйдаммыттара сүрдээх буоллаҕа эбээт. Оттон үрүҥ былааҕы туттахха, астахха эйээһиэх, доҕордоһуох Эйэлэһиэх, доҕордоһуох диэн тахсыыһы дии. Ровно эттиҥ ити дьиэҕэ олорор дьон күбэринээтэри кытта кэпсэтэ тахсар буоллахтарына үрүҥ таҥаһы тутан тахсаллар үһү. Оччоҕо биир да саллаат кинилэри тыытар бырааба суох үһү. Көр эрэ, сөп эбит ээ. Биир туспа бөлүөхсэн турар мааны дьоно аттыларынан ааһан эрдэхтэринэ кэннилэриттэн эрчимнээх атах тыаһа ситэн кэллэ, дьэбдьиэ хаһан эрэ истибит кылыһахтаах эр киһи куолаһа «Евдокия Михайловна, здравствуй» диэтэ. Дьэбдьиэ соһуйбут курдук хайыһа түстэ мичээрдээбит саһархайдыҥы киэҥ хараҕынан арылыччы көрөн, кырыйыылаах көп хойуу уоһа бытыга харааран, Кырбыыкын атыыһыта гиэнэ Болуодьа долгунуоп турар. «Дорообо, Дьэбдьиэ, Дьахтар идэтинэн килбигийбиттии илиитин дорооболоһордуу уунна. Эр киһи дьахтар илиитин сэрэммит курдук сымнаҕастык буоба харбаан ылан имигэстик төҥкөх гынан илиититтэн уураан ылла уонна ыһыктыбакка туран көрбөтөх өр буолла. Улаханнык тупсубуккун, хайдах сылдьаҕын, ханна бааргыный? Тыаттан киирэ сылдьабын. Туохха киирбиккиний хаһан төннөҕүнүй? Киһим манна баар, онно кииртим, хаһан тахсарым биллибэт диэн хоруйдаата. Чугастааҕы дьон үөмэҕэлэһэн Романов дьиэтин диэки сыҕарыйдылар тугу эрэ көрөллөр. Дьон туохха бачча өрүкүнүйдүлэр, Дьэбдьиэ киһитин кытта соччо кэпсэтэр санаата суохтук тутунна. Буун оҥорооччулар бэринэр буолбуттар. Бүгүн икки чааска баррикадаттан тахсалларын истэн дьон муһуннулар. Оччоҕо эйэнэн быһаарыстахтара дуу? Ону билбит суох Долгунов эмискэ ыйытта. Хаһан кэргэн тахсыбыккыный? Икки сыл буолан эрэр. Ону билбэккэ былырыын эһиги диэки оҥостон тахсаары сылдьаммын биир чуораайы киһититтэн истэн тохтообутум. Дьэбдьиэ ол тоҕо диэн дьээбэтэйэн ыйытаары гынан баран кэпсэтиини уһатымаары тугу да саҥарбата. Били Болтоҥ нэһилиэгэр көрсүөхпүттэн ыла эн санаабыттан тахсыбат этиҥ. Ол тоҕо сүрэхпэр сөҕөн хааллаҕыҥ дии. Кэргэннэммитиҥ дуо? Дьэ, сокуоннайбын туолан саҥа быйыл кэргэннэнэн кэргэннэнним. Өр сылдьыбыккын Дьэбдьиэ киһититтэн хараҕын араарбата. Оҕоломмуккут дуо? Баар буолаары сылдьар. Билигин тугу үлэлиигин? Тойонум аны улахан маҕаһыыны баһылаппыта. Олоҕуҥ табыллан үчүгэйдик олорор эбиккин. Дьэбдьиэ хайдах эрэ курус соҕустук туттан намылыччы саҥа намыччы саҥарда уонна көрдөһөрдүү сымнаҕастык эттэ: «Бырастыы гын тиэтэйэбин, дьон быыһыгар оҕобун сүтэрэн ону көрдүү сылдьабын». Киһи өрүһүспүттүү ыйытта: «Кэргэним манна баар курдук эттиҥ, ким диэний, тугу үлэлиирий?» «Тумарыкыап диэн. Василий Кузьмич да ол?» «Ээ, билэбин, чаастатык көрсөбүт. Агриппина Акапсимовнаҕа үлэлиир, куучардыыр» диэн иһэн тутунна. «Чэ, быраһаай» Дьэбдьиэ илиитин биэрдэ, киһи дьахтар илиитин ыһыктыбакка туран эмиэ өрүсүһэ соҕус түргэнник саҥарда. Ол аата куорат ыала буолан эрдэххит, көрсүөхпүт, сылдьыһыахпыт буоллаҕа. Дьиэлэммиккит дуу? Илик. Мин туспа олбуордаах дьиэ атыыласпытым. Ол аҥара иллэҥ. Баҕар сөптөөх дьиэни булбатаххына, кыһалыннаххына, кэнники ээ, олоххутун булуоххутугар диэри онно олоруоххутун сөп. Туспа ааннаах, күүлэлээх икки хос үчүгэй ыалламмыппар, дьукаахтаммыппар үөрүөм. Баһыыба, хайа оҕонньорум аттыгар суоҕун көрөн дьэбдьиэ олбу диэки одууласта. Ол турар быһыылаах, киһи арҕаа диэки ыйда. Дьэбдьиэ бокуойа суох онно тиийэн Ньукулай оҕонньору илиититтэн ылла да ханан киһи холкутук ааһар сиринэн иһирдьэ дьулуруйда. Оҕолор оҕолор дьон иннии былдьаһыах иннин былдьаһыахтаахтарын сэрэйэр. Наар нуучча дьахталлара эр дьонноро турар бөлөхтөрүн чугаһынан ааһан эрдэҕинэ «Дуся!» диэбитинэн Елизавета Дмитриевна кэлэн кууһа түстэ. «У наших дела плохи» диэн тугу эрэ түргэн баайдык долгуйбуттуу кэпсээн чобугураппытынан барда. Ол кэмҥэ дьон быыһыттан Дьэкиим тахсан кэллэ, Елизавета кэпсиирин тылбаастыырдыы эттэ. Дьоммут бэринэргэ күһэллибиттэр барыларын хаайыыга илдьээри гыммыттарын сөбүлэспэккэ мөккүһэннэр, олбуордарыттан тахсыбакка олороллор үһү. Хата, сити сибилигин күбэринээтэргэ парламентарий ыыттылар. Дьэбдьиэ букатын билбэт тылын Дьэкиим нууччалыы хомоҕой баҕайытык эппитин бэлиэтии иһиттэ. Ол парламентарий диэн тугу ыыттылар? Кэпсэтиннэрэ дьону ыыттылар. Аа, сөп. Ол аата көҥүлгэ таһаарымаары былааннаахтара. Эйэлэспэтэх тылларын ылымматах буоллахтара. Оннук. Өлүү эбит, Дьэбдьиэ дьонтон тэйиччи ыҥыран Ньургуннаах киирбиттэрин ханна бааллара биллибэтин кэпсээн биэрбитигэр Дьэкиим улаханнык өрүкүнэйдэ, хайаан да манна кэлиэхтэрин сөп диэн көрдүү барда. Хас да билэр дьонун аттыгар турар Елизавета Дмитриевнаҕа тиийбитигэр Мария Савельевна, Софья Владимировна кэлэннэр дорообостулар. Елизавета сибис гынан ыйытта: «Бу айдааҥҥа аралдьыйан Василий Ивановичка быһассыарда бара сылдьыбытым хайдах хонно эмин иһэр дуо Дьэбдьиэ нууччалыы-сахалыы булкуйан арый аҕай курдук да кытаанахтык көтөллөр мин эмин иһэр киэһэ хойукка диэри уонна сарсыарда остуолтан турбакка. Наар суруй да суруй буола олорор диэн хоруйдаата. Онтон дьүөгэтигэр сүрэх аалыыта оҥосто сылдьарын оҕотун туһунан кэпсээтэ. «Лиса, мой Ньургун город приехал да пропав» диэн баран нууччалыы кыайан кэпсээбэккэ мух-мах барда. «Что, Дусенька, Ньургун приехал? Кто прошел? Кто... Ньургун приехал, как пропал?» Елизавета Михайловна улаханнык соһуйда. Халымаҕа уһуннук олорон сахалыы үчүгдүк билэр Матрена Павловнаны ыҥыран тылбаастатаннар, ыйыталаһаннар, дьахталлар Ньургун туһунан барытын иһиттилэр. Романовтар буола оонньооннор, кулуба түннүгүн тааһын алдьатаннар учууталлартан мөҕүллүбүттэрин, оскуолаттан үүрэринэн куттаабыттарыгар куоракка күрэммиттэрин истэн соһуйдулар, кэлэйдилэр. Чугас турар эр дьон кытта сэргэҥнэстилэр, сорохтор күллүлэр. Там тоже Романовка разразилась. Дело дошло не только до, до царя дэстилэр. Ким эрэ эттэ успокойтесь, найдутся героев Романовки разыщут. Хайа эрэ эдэр киһи, скорее всего, не к маме, а к своим своим товарищам романовцам подались смотреть на настоящий красный флаг диэтэ. Ийээ, мама диэн хаһытаабытынан дьон быһыттан Ньургун ыстанан кэлэн ийэтин кууһа түстэ. Ооккобуун диэт дьэбдьиэ харбаан ылла ыга кууһан туран сыллаата уураата үөрүүтүттэн хараҕын уута иэдэһинэн сүүрдэ. Көрөн турбут дьон ааранан бары долгуйдулар туох эрэ диэн өрө күүгүнэһэ түстүлэр герои нашлись беглецов поймали блудные сыновья пришли диэн саҥа саҥалары иһилиннилэр хантан эрэ аҕылаабыт Илья Валенкин баар буолла Сашаны сиэтэн иһэр Дьэкиимҥэ чуо тиийдэ «Фима, эйигин көрдөөбүтүм өр буолла, түргэнник дядя Карлеҕа тиий, болдьохтоох сиргэ кэтэһэн бэлэм турар». Илья дьонун диэки хайыһан куолаһын намтатан дьоммут эбии условия туруорсан бүтэһиктээхтик бэринэннэр биэс чааска биэс чааска баррикадаттан тахсар буолбуттар, барыларын түрмэҕэ илдьэллэрэ диэн мэлис гынан хаалла. Иһиччит оҕонньор куттанан хараҕын тиийэрэ көрдө. Дьэбдьиэ ити мин уолбун Дьэкиими ханна илтилэр? Табаарыһа кэлэн туох эрэ улахан тиэтэллээх наадаҕа ыытта. Оччоҕо улахан туох наадата буоллаҕай? Оҕонньор уолун кытта мааҕын тугу кэпсэтиминэ хаалбыта бу сырыыга тугу да кэпсэтиминэ хаалбыта бу сырыыга дьэ кэпсэтигэ хайдах сылдьарын аһый ыйыталаһыах буолбута ону эн табаарыһа диэтилэр дуу бачча дьоҥҥо дьонтон чуо кинилэргэ кинини эрэ булан ыҥыран бардаҕа үһү Табаарыһа ол аата доҕоро буоллаҕа дии, ити бэйэлээх үчүгэйдэр нуучча киһитин кытта билсэр-көрсөр буоллаҕа диэн оҕонньор иһигэр үчүгэйдик санаата. Дьэкиимити дьон биир саамай чугас эрэллээх доҕордоро көмөлөһөөччүлэрэ араас кистэлэҥнээх наадалаах соруктарын толорор. Ити дьон диэн кими этэҕин? Судаарыскайдары, бырачыас оҥорбут дьону. Ол буун оҥорооччуларга холбоспута дуо? Оҕонньор дьэбдьиэ диэки дьиксиммиттии көрөн көрдө. Суох, холбоспот көмүскэһэр, көмөлөһөр эрэ. Оҕонньор тоҕо онно булкуһар кутталлаах дьыалаҕа диэн сэмэлиэн даҕаны итинник улахан дьоҥҥо көмөлөһөр сөбүлэтэр үчүгэй киһи буолбутуттан үөрэн даҕаны билбэккэ биир сиргэ тэпсэҥнии турда тэпсэҥнии турда 31. Исидор Иванович Москалев оҕолор куоракка киирбит сурахтарыттан эмиэ долгуйда. Түргэнник хомунан үлэтигэр барда, үөрэтэн-иитэн киһи оҥоруллуо диэн Сашаны оҕотун курдук саныы сылдьыбыта. Екатерина Саввишнаны киллэрэ тахса сылдьан биир нэдиэлэ устатыгар чоҥолуйбут сүр сыстаҕас нуучча оҕотун таптаабыта. Эйэҕэс муҥутаан Катя «Бу эн паапаҥ, атын оҕолор курдук эн эмиэ паапаланныҥ» диэн иһирэхтик эттэҕин ахсын оҕо үчүгэй баайдык көрүтэлээбитин, кини аттыттан арахпатаҕын, сыстаҥнаабытын барытын өйдүүр. Хаста да паапа диэбитин сүрэҕин ортотунан киирбитэ. Урут оҕоломмотох паапа дэппэтэх киһи долгуйталаан ылбыта. Онуоха эбии оҕо дьылҕата аһыннарбыта. Үлэтигэр тиийээт, куолутунан тустаах начальниктарын кабинеттарыгар кииртэлээн торооболоһон, күннээҕи сонуннары кэпсэтэн быстах наадалары быһаарсан баран куораттааҕы полицияҕа тиийбитэ. Улаханнык моору буолбут ыһыктыммыт көрүҥнээх таҥастаах-саптаах салбаҕырбыт Никита Олесов бураллан олорон биир аҕамсыйбыт городовойу ыган түүрэн эрэригэр түбэстэ. Москалева көрөөт кини ойон турда. «Чем могу быть полезным, ваше высокоблагородие? Не величайте так, я не статский советник, а обычный юрист-консультант», диэтэ Москалев уонна олорбутун кэннэ икки оҕону полицияҕа аҕала сылдьыбыттара дуо диэн ыйытта. Олесов бэҕэһээ манна биирдэ да кэлэ сылдьыбатаҕым бууннааччылар айдааннарыгар казактары, саллааттары кытта бодьуустаспытым диэн баран, көрүдүөртэн тахсан бэҕэһээ күннүктээн хонтуораҕа харабыллаабыт оҕонньор киллэрдэ. Ол оҕонньор Чуораайыттан күрээбит мунан хаалбыт икки оҕону Бороҕон улууһун киһитэ аҕалбытын, олору сахалыы араспаанньалаах илин улуустары билэр хайа эрэ атыыһыкка дуу, начальникка дуу илдьэн биэриэххэ дэспиттэрин кэпсээтэ. Исидор Иванович толкуйдаан баран арааһа, Сабардаахап атыыһыкка илдьиэхтэрин сөп диэн, сонно тиийэ сылдьарга баарынна суон Бүөтүр күүппэтэх чиновник кэлбититтэн соһуйда дьиксинэ даҕаны дьиксиннэ даҕаны, хайыан билбэккэ өрө эҥэлии түстэ, баһаалыста хоско аас сыгынньахтан «Я на минутку» диэт Москалев киирэр аан аттыгар турар олоппоско олордо. Петр Терентьевич, Чуораайыттан икки муммут оҕону манна аҕала сырыттылар дуо? Эчи суох. Суон Бүөтүр күүппэтэх ыйытыытыттан иһигэр муодарҕаата. Улахан чиновник ити аайы кэлбэтэҕэ буолуо, атын боччумнаах наадаҕа кэллэҕэ, ону аралдьытан кэпсэтэр эрэ сылтахтан ыйыттаҕа дии санаан ордук долгуйа быһыытыйда. «Как поживаете?» диэн ыйыппытыгар өссө ордук ыксаата бу күннэргэ Шарлотта өлбүтүн туһунан араас кэпсэтиилэр куоракка киэҥник тарҕаммыттарын Бүөтүр истэ сүрэҕэр ыттара сылдьар. Онон атыны булбакка бу күннэргэ көрсүбүт улахаттарыгар мэлдьи этэрин хатылаата. Ытыктабыллаах Сидор Иванович ыар кутурҕаҥҥа ылларбыппын истэн билэн сылдьарым буолуо. Шарлотта Наумовна бары үөрүүбүн, дьолбун, эрэлбин, кэлэр кэскилбин дьэ барбыт курдук саныыбын. Эдэргин кыахтааххын аһыаба аһыа буоллаҕа, санааны түһэр сатаммат Исидор Иванович эҕэлээхтик эбэн эттэ. Сотору барыта умнуллуо, оччоҕо өссө ордук өрө тахса охсон тахсыаҥ. Таҥара көмөтүнэн оннук буоллар үчүгэй этэ. Өлбүтү кытта өлбүт суох, атын миигин ордук дьиксиннэрэр курдук. Ол тугуй? Наум Яковлевич үөлээннээхтэрэ, холоонноохторо, чугас доҕотторо этибит дэнэр дьэбириэй эмээхситтэрэ, оҕонньотторо хайа холбоһуохпутуттан сүгүн олорпотохторо, ньуолбар атыыһыт үбэ баайа атын урдуска дьиикэй сахаҕа хаалла диэннэр хааннара хамсаан билигин бары өрө туран эрэллэр үҥсүүлэрэ харсыылара соҕуруу святейший синоттаналлара бары үрдүкү иерархияҕа араас высокопреосвященный титулар титуллар титуллардаахха тиийтэлээтэ. Биллэн турар, өйдөрүттэн оҥороннор нэһилиэстибэтэ хаалыах чугас уруутун булбут ааттаахтар. Ол барыта ничего кырдьык уу үрдүгэр дагдайыа ынырыга ордук куһаҕан атыҥҥа мэнээх кэпсээбэппин улахаттарга эрэ тиэрдэбин Шарлотта Наумованы көмөрбүтүн аҕай кытта мародердары Ииниттэн хостооннор симэҕин таҥаһын олоччу суйдаан ыллылар. Аны аҕыйах хонуктааҕыта кырдьаҕас Гольбергтар көмүллүбүт сирдэригэр икки арсыын дириҥнээх иини сабыс-саҥа хаспыттар. Ол түгэҕэр улахан чугуун горшок турбут суолун онно хаалбытын көрөннөр, полицияҕа тыллааннар дьыала-куолу оҥотторон, аны ону ким оҥорбутун булларарга туруммуттар. Ол кимнээх? Этэр ыһыктарым, ол миэхэ күлүк түһэр сыалтан оҥоһуллубутун бэйэҥ өйдүөххүн сөп. Дьэ буоллаҕа, Исидор Иванович көхсүн этиттэ өйдөөбөтүм тоҕо күлүк эйиэхэ түһүөхтээҕин. Тыл уҥуоҕа суох, куһаҕаны санааччылар холуннарар наадатыгар хайдах баҕарар этэн таһаарыахтара, бэйэбин туору балааһыны үөскэтиэхтэрэ. Лотта биһикки ис олохпутун дьиҥнээх сыһыаммытын билбэт дьон ону итэҕэйиэхтэрин да сөп. Лотточкалыын хас да кырдьаҕас дьэбириэйдэр бэйэлэрин итэҕэллэрин тутуһан аһаҕастык утарбыттарын аахсыбакка аҕата оҕонньор Кини умуста, кыахтаахха холунан күүстээхтик сананан, гильдиялаах атыыһыт буолар сырдык аранан бу саҥа дьиэ-уот кэҥэттэммиппитин куорат бүтүннүүтэ билэр. Кэмчэрийбэккэ эттэххэ, Наум Яковлевич соҕотох кыыһыгар дьиэнинэн уотунан, атын килэйэн олорор баайынан буолбатаҕын иһин көмүһүнэн, күндү малынан нэһилиэстибэни балай эмэ хаалларбыта. Атыттар курдук формалаах, саабылалаах чиркэстэргэ тиийэ тутан баайбытын манаппакка олохпутун оҥостор, дьиэ туттар ыһыллаҕастык сатаҕайдык олорор кэммитигэр ордук харахха быраҕыллар күндү мал өртүн сорҕотун ол иһигэр хас да тыһыынчалаах бриллиантовай брошка баарын саамай чугастык саныыр киһибит диэн Паисий Павлуцкайга уурдарбыппытын түөкүттэр халаабыттарын бэйэҥ билэ-көрө сырыттаҕыҥ чэ ол аһыыта диэн оннооҕор луоттачкам суон бүтэ хараастан бүтэ бэрдэрбит курдук туттан түҥнэри хайыһан хараҕын уутун соттубута буолла. Петр Терентьевич уоскуй ол барыта аны төннүбэт суол буоллаҕа хата этэрэ тустаах кээн сүрэҕин бырын бука таайара буолуо ити өлүгү хостуурга тиийэ үс күүтүллүбэтэх хараҥа дьайыыны кимнээх оҥорбуттара буолуо дии саныыгын. Дьэ, туох билиэй, суон Бүөтүр саҥата суоҕар таалан оҥордо. Чахчы ити дьыалалартан сибээстээн кэлбит, онон сэрэниэххэ сатанар дии санаата. Аньыыбын туох истиэмэй быктарбытым курдук кырдьаҕас дьэбириэйдэри күтүрүүбүн бокуонньук Павлуцкай Паисий Наумович өлөр хоолдьугата этэ. Онон кини үгүһү билэрэ буолуо диэн уонна биһиги уурдарыыбытын сибикилээн ким билэннэр ол сордооҕор эрэйдэхтэрэ. Аҥала оҕонньору бэйэлэригэр сөрөөтөхтөрө уонна суолларын сабынан кинини туораттахтара дии саныыбын. Могилаттан кырдьык кылааты булбуттар буолуо дуо? Хаспыт сирдэрэ чуолкай онон бука туох эмэ баарын биллэхтэрэ. Эрэллээх ытыктабыллаах киһи буоллаҕыҥ, ис кистэлэҥмин эттэхпинэ өссө маннык баар. Оҕонньор өлөрүн чугаһыгар луотточкатын уонна Павлуцкайы көмөлөһүннэрэн куһаҕан бөх мал угуллар ампаарын улаҕатыгар биир горшогу көмнөрбүт. Ону луотточка биһикки Паишка билэриттэн сэрэнэн атын сиргэ хаппыппытыгар хатаабыппыт. Онон Наум Яковлевич өйдөөх оҕонньор кэнэҕэс оҕолорго наада буолуо, бары баайгын биирдэ туран биэримэ диэн эмиэ Паишканы көмөлөһүннэрэн сорох көмүөн, онно киһи уҥуоҕар көннөрүөн сөп. Ону Лоточка миигиттэн кистээбит буолуон сөп. Оттон Баллааскы диэн балыыҥка уолу хаайбыттар дииллэр, ону туохха эрийэллэрий? Ол эмиэ анарааҥҥылар оҥоһуулара буоллаҕа дии, оннооҕор хаһан эрэ кэтэ сылдьыбыт уол эргэ хаатыҥкатын таһаараннар оҕонньордоох уҥуохтарын таһыгар бырахпыттар дииллэр. Ол уол миэхэ сылдьар этэ, саас ахсын булууһум мууһун ыраастыыра, бөхпүн тиэйэрэ. Ону билэр буолан быйыл саас уолу Паишка ыҥыран ылан уонча сыл ыраастамматах оҥкучаҕын мууһун суордарбыт этэ. Онон билсэн-көрсөн ол уол итирдэр эрэ күнүс дьон суоҕар киниэхэ кэлэн өрүү арыгы көрдүүрүн абааһы көрөн ол бокуонньук миэхэ үҥсэр этэ. Ол уолу түбэһиннэрэннэр кинилэр тугу туһаналлар? Бииринэн бэйэлэриттэн халтарытан шкатулка сүппүтүн ол уолга балыйтара санаалаах буоллахтара. Иккиһинэн баллаасканы көмөлөһүннэрэн Павлуцкай биһикки оҥорбут да буоллахпытына сөп курдук таһаараары соруналлар. Оннооҕор буолуох оруу маһар тутунан миэхэ күлүк түһэр сураҕын ыыталлар эбит. Гаданскай доктор үтүө киһи эбит, төрүт билсибит киһим этэ. Шарлотта сүрэҕинэн охтубутугар ыксаан түүн чугастыы киниэхэ сүүрбүтүм. Аҕатын кытта чугас доҕордуу эбиттэр. Луоттаны төрүөҕүттэн сүрэҕэ боруоктаах диэбитэ, онон элбэхтик эмтээбитим бу неприятный шкатулка сүппүтэ бэркэттэҕэ диэн олус кыһанан эмтээн көрдө да кыайбата. Сураҕа бэйэтин суутугар инспектураҕа оннук врачебнай түмүгү оҥорон түһэрбит үһү. Исидор Иванович тоҕо итини барытын миэхэ сиһилии кэпсиирий диэн муодаргыһан аата барардыы туттан аттыгар уурбут үтүлүктээх бэргэһэтин ылла. Утары олорбут суон Бүөтүр өрүһүспүт курдук олоппоһун чугаһата тардан бэттэх сыҕарыйда. Били биэдэмэ сатыы аймаҕа Чаллакыынап Сургулла Дьөгүөр дьыалатынан сибээстээн эйиэхэ киирэ сылдьаммын тылгыттан-үскүттэн улаханнык астыммытым, сахаларга хаан тардар киһи диэн дии санаабытым. Сууту-сокуону билэр тойотторго-хотутторго чугас киһи буоллаҕыҥ, онон дьэ сүбэлээ ити кирдээх-хахтаах дьаабы дьыала көмөҥ бардаҕына хайыахха үһү. Оо, кэбис баалаама, үлэм дуоһунаһым итинник дьыалаҕа ханан да сыһыана суох. Исидор Иванович суон Бүөтүр улаханнык сибиэккээбитин билэн төһө ырааһыҥ эбитэ буолла дии санаан, куолаһын чиҥэтэн хаҕыстык кэһиэхтээхтик эттэ. Туох сүбэтэ кэлиэй, итинник иһэ истээх дьыаланы бэйэҕиттэн ордук мин билиэм дуо, чэ бырастыы гын пока. Суон Бүөтүр дьигис кирик гына түстэ. Исидор Иванович хайын булбакка сотору эбиэтигэр бараары үлэтигэр кэлэн олордоҕуна Толбонов Никифор, Никифор Васильевич киирэн кэллэ. Су субу гор полицияттан кэллим эн сүтүктэриҥ бөөлүүн миэхэ хонон баран эмиэ сүттүлэр. Эмиэ өһүттүлэр да, Москалев соһуйда. Бэҕэһээ гор управаҕа икки муммут уолаттар аҕалан бырахпыттарын эн дьаһай диэн миэхэ соҥнообуттарын атыыһыттар ньоҕохтоһор үҥсүүлэриттэн орпоккобун сарсын оннуларын булларым диэммин дьиэбэр илдьэн хоннорбутум. Биирдэрэ Кушнарева хотун куучарын уола эбит. Быһа да кэлэн ол Тумараковка илдьэн туттартаа диэн биир хорохооту дьиэбэр ыыппытым. Уолаттар мэлигирдэр үһү ханна барбыттара биллибэт сэрэйдэххэ Романовка тиийдилэрини бууннааччылар бэринэллэрин көрөөрү куорат бүтүннүүтүн ноһуул сууллубут. Оччоҕуна көрдүөх баара. Исидор Иванович эн ол уолаттарга туох сыһыаннаах буолан кыһалынныҥ? Кэргэним Екатерина Саввична билэр дьоннорун оҕолоро үһү. Москалев дьиэтигэр Василий Иванович баарыттан кыбыстан ханарата соҕус этэргэ күһэлиннэ. Никифор Васильевич протестаннар ханнык туруорсууларын ситиһэннэр бэринэргэ сөпсөстүлэр буолла. Чуолкайын истэ иликпин арааһа ытыалааһынтан уонна аһылыктара бүтэн бэринэргэ күһэлиннилэр бадахтаах тылларыгар киирсибиттэрэ буоллар түрмэҕэ илдьиэ суохтаах этилэр. Кырдьыктаах дьыала иһин сөптөөх модьуйуулары туруорсубут уонна аҥардастыы ытыалааһыҥҥа биир да ытыыны хардарбатах дьону ханнык ыстатыйаларынан классификациялаан буруйдаары сууттаары түрмэҕэ олордор буоллахтара. Ону эн билэҕин. Илин сэрии бара турарынан сибээстээн байыаннай дьыаланан көрөн байыаннай трибуналынан сууттуохтара дииллэр. Өссө Монастыревка кыттыылаахтарын курдук саба тарыйаннар хайа баҕарар үрдүкү ыстатыйаларынан дьүүллүүллэрэ буолуо. Баар сокуоннары аахсыбат буолбуттара ыраатта. Оччоҕо кыра куоракка аҕыйах киһи олохтоох былааһы утары оруннаах бырачыаһы оҥорбуттарын өрө күүркэтиннэр, баар тутулу акылаатыттан айгыратар Россияны бүтүннүүтүн долгутар улахан дорҕоонноох хамсааһыҥҥа кубулутуохтара, охсууну ордук сытыырхатыахтара. Ону өйдүүр, онтон туттунар инилэр. Самодержавие уһун отун оттооботун билбит курдук өрө көбүтэргэ дьүүл-дьүһүн күн-түүн кытаатан иһэр. Революционнай хамсааһынтан өрт уотунуу куттанар. Москалев кэпсэтэр киһитэ туот сирин кэтэһэрдии утары көрдө. Мин тус бэйэм ханнык да кыра алҕаһы сыһыана саҥардахха администрация утары биир эмэ тылы быктардахха революционнай хамсааһын быһыытынан сыаналыыр муода үөскээбитин сөбүлээбэппин. Саха үс хос батталга хам баттан олорор диэн кырдьыгы эттэхпинэ тылбыттан ыйанарым биллэр. Оннооҕор ити түөс буолбут Астраханцев кураанаҕынан куорат кулубата аатыран айгыстан атыыһыттартан бэрик ылартан атыны санаабатын көрө-билэ сылдьан билбэтэх ньимики буолабын. Бу дойду босхо түүлээҕэр иҥсэрин атын сиртэн кэлбит атыыһыттар олохтоох атыыһыттары үтүрүйэллэрин хабырыйалларын, эргинэр кыаҕы биэрбэттэрин уонна онно сөп түбэһэн куорат кулубата чиновнига барыта саха атыыһыттарын сарбыйа сатыылларын, оннооҕор атыылыыр чуолҕаннарга тииһиннэрбэттэрин, гласнай буолбут эбээһинэспин толорон сирэйгэ-харахха анньан кырдьыгынан эттэхпинэ, губернатордар бэрт куһаҕаннык кынчарыйаллар. Ол иһин дьиҥнээх демократия баар буоллар, норуот көҥүл тыынар, саҥарар дии саныыбын. Маннык олордохпутуна сахалар сотору саргыбыт самнара кэскилбит кэхтэрэ буолуо. Аны Толбооноп эн ону туох диигин диэбиттии көрдө. Итини өйдөөн Москалев көйө түһэн баран, чиновник буоллаҕым, политикаҕа эрэ умньамматарбын диэн биир баҕалаахпын арай элементарнай гуманизм сиргэ тэпсиллибэтиттэн тэпсиллибититтэн кэлэйэбин. Ол баҕас чахчы. Чэ, пока, Толбоонуп таҕыста. Романов дьиэтин иннинээҕи икки улахан уулусса хардарсар площадьтыҥы киэҥ сири тула мустубут элбэх киһи улам аҕыйаан истэ. Сааскы сирилэс тыаллаах күҥҥэ дьоннору хаһан таһааралларын икки-үс чаас кэтэспит дьон тоҥоннор үгүстэрэ дьиэлээтэ. Арай өрө мөхсө сылдьар оҕолор туох да буолбатылар. Мария Савельевна уонна Матрена Павловна түөрт чааска диэри бириэмэ баар биһиги хоспутугар киирэн иттэн тахсыаҕын диэн дьахталлары уонна дьэбдьиэлээҕи барыларын батыһыннаран Кондаков атыыһыт олбуоругар киирдилэр. Урукку курдук дьиэ таһыгар саалаах саллааттар көстүбэттэр. Иһирдьэ киирбиттэр аан хоско иттэ турар саллааттар казактар лыык курдук симиллибиттэр, табах буруота аан туман. Кими да антах аарбакка ааны манаан турар остуорас дьиэлээх хотуттар киирбиттэрин көрөөт, «Проходите» диэтим. Мария Савельевна оҕолору оҕонньору куукунаҕа киллэрэн олорто. Манна иттиҥ чаайдыахпыт, диэт примус уматан чаанньык туруорда Дьэбдьиэни Елизавета Михайловна батыһыннаран дьахталлар үөһээ этээскэ таҕыстылар. Сотору ааны тоҥсуйан дьиэлээх Кондаков атыыһыт томтойон киирдэ дорооболосто. Дьэбдьиэ уонна Лиза диэки тымныытык көрөн аһарда. Мария Савельевна бунтаардар икки чааска бэринэллэр диэбиттэрэ сымыйа буолла дуу? Дьиҥим билбэтим, Петр Николаевич, дьоннор тарҕаһа иликтэр диэ. Онон баҕар бэринэллэрэ буолуо. Тоҕо эрэ бэринэр чинчилэрэ суох, кыһыл былаахтара турар, түрмэҕэ дьэллэр диэбиттэр. Баҕар ону утараллара буолуо. Буолуо даҕаны. Ама куоракка таах таһаартаан кээһэр үһүлэр. Оччоҕо кутталлара өссө улаатар, тугу-тугу оҥороллор, атыыһыт дьэб... Атыыһыт Дьэбдьиэ диэки хайыһан киниэхэ этэрдии саҕалаата. Кутталбытыттан киһилии утуйбатахпыт, олорботохпут ровно 18 хонно. Дьэ уоскуйа кэҥээнибит диэбиппит өссө салҕанаары ордук куттанынаары гынна дуу. Атыыһыт тахсан барда. Дьахталлар сирэй сирийдэрин көрүстүлэр. Матрена Павловна тэриэлкэни өрөһөлүү үрүҥ булканы кырбаата, арыы, саахар уурда, чаанньык аҕалла. Оҕолоор, бастаан эһиги тутуһаҥ, оттон биһиги диэт тахсан барда. Оҕолор арыылаах килиэби тобугуратан оҕонньор сылаас хойуу чэйи ордук тутуһан, тото аһаан бүтэллэрин аҕай кытта дьахталлар аһаабаккалар таҥныбытынан бардылар. Тахсыаҕыҥ, быһыыта дьоннору таһаартаары гыннылар. Таһараары гыннылар. Дьэбдьиэй кукунун өҥөйөн туран эттэ. Ааҥҥа симиллэн турбут саллааттар, казактар Хайыы-сах суох буолбуттар. Дьахталлар тротуарга тахсаннар Романов дьиэтин уунун таратыгар хаҥас диэки баар олбуор ааныгар тиийдилэр. Баррикада дьиэтин олбуорун иннигэр саллааттар, казактар уонна городовойдар тус-туспа стройунан мустан тураллар. Боруотаттан чугас унтер-офицердары кытта Кудельскай Березкин туспа бөлөхсүбүттэр биэс-алта сыарҕалаах ат олбуору кыйа субуруһан бэлэм тураллар. Оттон кэликкэттэн чугас бу күннэргэ бэйэтэ туспа герой курдук куоракка Копчик диэн аата киэҥник биллибит били Ботневскайдаах муҥ өкөчүҥүнэн түрмэ олбуоругар ойутан киирбит суор хара туомускай аттара көстөр уонна ол ат тэһииниттэн хаһаайына Август Карли диэн дьаам сүүрдэр француз төрүттээх хаһан эрэ сыылкаҕа кэлбит оҕонньор сирэйэ кытарар. Кини аттыгар тоҥхоорой Бааска токуллан турар. Ол Дьэкиим турар, диэбитинэн ийэтин аттыгар баар Ньургун тротуартан иннин диэки ыстанан кэбистэ. Стой! хаһытаат биир чугас баар саллаат ыстыктаах саатын туора туппутунан Ньургун иннин күөйэ сүүрдэ. Уолу уол ону көрөөт төттөрү ыстанна. Турар дьон бары күлсэн тоҕо бардылар. Наар полицияльнайдар кэлэннэр дьахталлар аттыларыгар киһи үксээтэ. Туруоруу хоруобуйа үрдүгэр аҥайан көстөр хайаҕаһынан түөрт эдэр сылбырҕа киһи сулбуйан тахсаннар, кыһыл былааҕы туура тардан ыланнар дьон диэки өрө далбааты-далбааты эрчимнээх чуор куолаһынан ыллаан дуораһыттылар. «Судьбе назло пускай в груди твою, твоей клокочет злобы пламя и мести и беспощадное знамя. Неси одно лишь перед собой, крепись, борись, зови на бой» диэн хос ырыа тылларын тэҥҥэ түһэрсэн олбуор иһигэр дьоннор ыллаан куйуһуттулар. Дьахталлар аттылара баар судаарыскайдартан хас да киһи «крепись, борись, зови на бой» диэн тыллары тэҥҥэ ыллаан ньиргиттилэр. Ырыа кэмигэр Паротовскай уонна полковой уулуссалар холбоһууларыгар мустубут дьоннор улам элбээн, бэттэх диэки тоҕо ааҥнаан иһэллэрин аттаах нэрээт кэлэн үрэйэн төттөрү үүртэлээтэ. Кудельскай сотору-сотору кэликкэнэн тиийэн дирбиэр иһирдьэттэн хоруй суох. Онтон былаах түспүтүн кэннэ балай эмэ буолан баран олбуор иһигэр похоронный маршы ыардык сыналытан эҥсэн бардылар, ону кытта тэҥҥэ олбуор аана тэлэлиннэ, хас да киһи кыһыл таҥас бүрүөһүннээх хоруобу көтөҕөн таҕыстылар. Дьэбдьиэлээх аттыларыгар баар дьон эмиэ көмүү ырыатын ыллаһан эҥсэлитэллэр. Полицейскайдар түргэн үлүгэрдик хоруобу Карли сыарҕатыгар урдараат тахсыбыт дьону төттөрү үүрдүлэр уонна бэлэм аттары олбуорга киллэрээт сабан кэбистилэр. Түөрт саалаах саллаат харабыллаан хоруоп тиэйиилээх аты баһаар таһынан набережнай уулусса диэки илдьэрдии бара турдулар. Ким эрэ кэлэн кэпсээбитин Матрена Павловна дьэбдьиэҕэ сибис гынан эттэ. Ити Юрий Матлахов хоруобун таһаардылар. Олорбут дьиэтигэр тохтотон баран киэһэ сэттэ чааска миитиннээн көмүөх буолбуппутун бобоннор сибилигин куорат таһыгар көмнөрөр буолбуттар. Оо, барахсаны, дьэбдьиэрэ тыынна. Сотору олбуор аана эмиэ аһылынна, малы уонна үс баарбыт киһини тиэйбит аттар таҕыстылар. Онтон икки өттүлэриттэн саалаах саллааттарынан харабыллатан, иккилии киһинэн протестаннары таһаартаатылар. Сорохтор тэйиччи тула турар дьон диэки илиилэрин ууна-ууна «Мы не сдадимся, победа будет за нами» диэн атын тугу эрэ этэ-этэ хаһыытастылар. Онно хардаран дьэбдьиэлээх аттыларыттан «Держитесь, мы за вами поможем, да здравствует свобода» эҥин дэһэн хардардылар, илиилэринэн бэргэһэлэринэн хардарыта өрө далбаатастылар. Иһиччи оҕонньор дьэбдьиэттэн ыйытта: «Ити хаайыыга үүрдүлэр дуо?» «Ээ, түрмэҕэ илтилэр. Барахсаттар санаалара олох түспэтэх, сорохторо күлсэллэр, өссө дьону кытта хаадьылаһаллар быһыылаахтар, оҕонньор хардарыта хаһыытаһаллара, үөхсэртэн атынынан атынын билэн хаадьылаһан оонньоон саҥарсар курдук иһиттэ. Ньургун ийэтин сиэҕин тардылата: «Ийэ, биир киһи да здравствуйте революция диэтэ ээ, биир киһи победа за нами будет диэтэ Саша өрө көнүйдэ. Ити турар оҕонньор да здравствуйте герои романовцы диэтэ. Ньургун сэҥиэтигэр сиэл курдук маҥан бытыктаах аҕам киһи диэки ыйда. Ити сүрдээх оҕонньор быһыылаах хаста да хаһыытаата Саша Ньургун. Сыыһа эппитин көннөрдө «Герои Романова» буолбата «Герои Романовцы» диэтэ. Дьоннору монахинялар келияларын аттынан улахан уулуссаҕа киллэрэннэр түрмэҕэ быһа илдьиэхтэрэ дии санаан үгүс дьоннор онно мустубуттар, ону баара аҕыйах киһилээх өрүс төбүлэҕин диэки паровой миэлиҥсэ аннынан Икки өртүлэриттэн саалаах дьонунан сыаптаан илдьэ бардылар. Дьэбдьиэ сорох дьон санаалара наһаа түспүт курдук төбөлөрүн биирдэ да өрө көтөхпөккө умса туттан нэһиилэ хааман нолуохтаһалларын сукуҥнаһалларын бэлиэтии көрөн турдаҕына иннигэр «Беглецов поймали» диэбитинэн Исидор Иванович баар буолла, икки уола санныларыттан холбуу кууһан умсун өрүйэн туран «Ханна сырыттыгыт?» диэтэ. Саша үчүгэй баҕайытык күөх хараҕынан чоҕулуччу өрө көрөн туран «Манна сырыттыбыт, геройдары, романы, көрдүбүт» диэбитигэр Москалев чугастаах дьон соһуйар гына сүр улаханнык «Сами хотите, наверное, стать романовцами, героями» диэтэ. «В городе таких героев много завелось», ким эрэ эппитигэр Москалев «А эти герои из улуса сюда подались» диэтэ. Онуоха били мааҕын ыйбыт сэҥийэтигэр сиэл сүүмэҕин курдук маҕан бытыктаах киһилэрэ кэлэн уолаттары санныларыттан таптайда уонна дьон диэки чолбоодуччу көрөн туран сүр сөҥнүк саҥарда. Без шуток в самом деле вот стоят продолжатели дела героев Романовки. Ити маҕан бытыктаах Ковальскай диэн киһини кытта Дьэкиим уонна Силээхти тириитин заводугар үлэлиир икки нуучча өрүү бииргэ куодарыһалларын дьэбдьиэ билэр. 32. Романов олбуорун иһиттэн тээх дьон тахсыыларын саҕана Елизавета Дмитриевна сибис гынан дьэбдьиэҕэ эппитэ: «Төһө да көҥүллээбэтэллэр биһиги Матлахов көмүллүүтүгэр барарга быһаарынныбыт, эн хайыыгын?» Василий Иванович дьиэҕэ соҕотоҕун хаалбыта. «Оччоҕо эн дьиэлээ, сотору мин биир бырааһы илдьэ тиийиэм, эмин испитин бэрэбиэркэлээр». Уолаттар уонна Ньукулай оҕонньор дьоннору батыһан түрмэҕэ тиийэ барсар санаалаахтарын билэн Дьэбдьиэ кинилэри Савишнаҕа туттартаабыта уонна хоммут ыалларыгар Толбоонопторго сылдьан этиҥ диэбитэ. Василий Иванович ыарыыта бэргээн кыраадыһа үрдээн олох лип сытар эбит. Тыынара наһаа кылгаабыт, сөтөллөөрү гыннаҕына ыарыытыттан букатын бүк тартарар, көлөһүнэ сар түһэр ынчыктыыр, остуолга турар эмиэ ылан испэтэх. Этэ төһө умайбытын билээри дьэбдьиэ кэлэн сүүһүн тутан көрбүтүгэр Василий Иванович наһаа суостаах ытыһынан харытыттан ылан бобута тутта уонна эттэ: «Дусенька, дела мои плохи, наверное, конец». Дьэбдьиэ плохо диэн тылы истээт этэ дьар гына түстэ, соҕотохто сэниэтэ суох буолла, чугас турар олоппоһу ылан киһитин аттыгар тугу этиэн, тугу гыныан билбэккэ саҥата суох олордо, онтон өйдөөн эмэ аҕалан иһэртэ. Сөтөллөрүн күргүһэ ааһан арыый кэҥээн Василий Иванович ыйытта: «Оҕолор көһүннүлэр дуо?» Романов илиитин аттыгар саллааттар быыстарыгар сылдьалларын дьэкиим булла. Биллэн турар, Василий Иванович мичик гынна. Кыһыл былааҕы уонна дьиҥнээх романовецтары көрөөрү улуустан күрээбит дьон буоллаҕа. Түрмэҕэ дьонноро хайдах илтилэр? Дьэбдьиэ нууччалыы сахалыы булкуйан кэпсии сатаата да соччо киһитигэр өйдөппөтө. Ыарыһахха Елизавета Дмитриевна биир врачтаах кэлэрин истэн, киһитэ арыый сэргэхсийдэ. Дьэбдьиэни көмөлөһүннэрэн таҥынна, суунна, онтон бытыгын хорунна, остуолун бэрээдэктэннэ. Ол кэмҥэ улахан уопсай хоско дьэбдьиэ оһох оттон күөс өрөн сылабаар туруоран дьон кэлэн аһыырын бэлэмнии сырытта ол сылдьан санаата эрэ Василий Ивановичка буолла. Бэҕэһээ күнүс дьон суоҕар тииһигэ тахсан сэргэхсийбит кэмигэр суруйа олорорун тохтотон дьэбдьиэни ыҥыран киллэрэн ороҥҥо кэккэлэһэ олорон балай эмэ өр ол-бу туһунан кэпсэппит, онтон тиһэҕэр эппитэ: «Балыыһаҕа киирэн үтүөрэр күннээх буоллахпына, бука Верхоянскайга дуу, Халымаҕа дуу ыыталлара буолуо. Бырачыас оҥорооччулары ыараханнык буруйдаатахтарына өссө кытаатыахтара. Кыратык да кыттыспыт политсыыльнайдары Дьокуускайтан ыраах утаарыахтара. Миигин бырачыаска холбоһоору киирбиттэн уорбалааннар балыйан да тураннар эмиэ бэйэлэриттэн ыраатыннара сатыахтара». Василий Иванович сүрдээхтик курутуйа туттубута. Ол ынырык дойдуга хайдах тыыннаах ордобун, бу ыарыы кэнниттэн доруобуйам мөлтүүрэ буолуо. Баҕар ыытыахтара суоҕа, санааҕын эрдэттэн түһэримэ. Саамай кылаабынайа түргэнник үчүгэйдик үтүөрэриҥ, бу ыарыыны аһарарыҥ буоллар, дьэбдьиэ улаханнык долгуйан аһынан киһитин тонолуппакка одууласта. Да, да, самое главное быть здоровым. Бу түүннэргэ элбэхтик эн тускунан санаатым. Василий Иванович дьэбдьиэни сымнаҕастык биириттэн кууспута. Хаан да арахсыспат эн курдук доҕордооһун буоллар туохтан да куттаныа суох этим. Иэдэстэринэн хараҕын уута таммалаабытыттан кыбыстыбыт курдук Василий Иванович түҥнэри хайыспыта, туран остуолугар барбыта, онтон хос иһигэр төттөрү-таары хаамыталаата, хаамыталаабыта. Василий Иванович ордук уһуннук үлэлээтиҥ, сыт сынньан, дьэбдьиэ сыттыгын матарааһын көбүтэн оронун оҥорон биэрээт улахан хоско тахсыбыта. Бэҕэһээ киэһэ сытан баран уһуннук утуйбата. Утуйбакка киһитин кытта кэпсэптиитин ордук кини хаһан да арахсыспат эн курдук доҕордооҕум буоллар диэбитин араастаан эргитэ санаан долгуйбута. Арай кини үтүөрэн уруккутун курдук чэгиэн-чэбдик буолан хааллын, хоту ыытар буолбуттарга ити бүгүн курдук кууһан олорон ытыы-ытыы барыах, бииргэ сылдьыах доҕор буол диэн көрдөстүн оччоҕо хайдах даҕаны аккаастанар күүһэ кыаҕа суох буолсу. Ол курдук ис сүрэҕиттэн аһынар долгуйар, санаан көрдөҕүнэ барсара хайдах даҕаны хатамматын өйдүүр эбээт. Оттон кута-сүрэ бүтүннүү киниэхэ курдаттыы таттарар. Суох, аһыныы эрэ буолбатах, таптаһыы диэххэ эмиэ табыллыбат. Кэм таптал тугун биллэхтэринэ таптаһаллар ини. Дьахтар буолан кини иккитэ эрдэнэ сырытта. Миитэрэйи чахчы таптыыра, кинитэ суох күн аҥарыгар да тэһийбэт этэ. Оттон Киргиэлэйи өрүү таптаһыы суох диир сыыһа. Ахтыһан силим курдук ылсыы дьоллоох курдук сананар түгэннэр ханна барыахтарай. Ол иһигэр бастаан утаа өйүгэр өрүү Миитэрэйи кэлэ турара. Баҕар ол бастакы таптал сабыдыала буолуо. Киргиэлэйи өрүү Миитэрэйгэ тиэрдибэт этэ. Үчүгэйинээҕэр итэҕэстэрин урут көрөрө, онон сороҕор тоҥуйдук холустук сыһыаннаһара, бэл була сатаан мундуйдуура, онон Киргиэлэй бастакы омуннаах таптала улам сойуох, умуллуох быһыылааҕа. Ол бэйэтэ наһаа өс киирбэҕиттэн, хоргуһуттан, муҥутаҕыттан быһыылааҕа. Оннооҕор сотору-сотору бэргэһэлэниэх диэн этэн көрө-көрө биир тылтан муннуга оҕустарбыт моҕотой буолара. Онон ыпсыылара кыттыбакка сырыттар сылдьан хааллылар, хайалара да куһаҕаны оҥорсубута куһаҕаннык даҕаны саҥаспыта суох. Оттон арахсар туһунан тыл быктарса иликтэр. Дьоҥҥо эр-ойох быһыытынан эрэ биллэллэр. Дьиҥэр сибилигин кини кэлэрин атаҕар үҥэрин кэтэһэ сылдьар. Дьэ ол буолан баран муодата баар. Василий Ивановичка тоҕо кутун туттарбыта. Эр киһи быһыытынан баҕарара, ымсыырара итиччэ дуу? Суох, оннук буолбатах. Билигин баҕарарыттан буолбакка, аһынарыттан олус долгуйар. Кини үтүөрэрин, үчүгэй, дьоллоох буоларын туһугар бэйэтин сиэртибэлииргэ тиийэ тугу барытын оҥоруох курдук сананар. Бу күннэргэ өйүгэр оҥоро-оҥоро арааһы ыралаата. Сүөһүтүн аһын атыылаан, кинини кытта хоту барсыан санаталаата. Хоту сир дьоно элэккэйдэрин, өс киирбэхтэрин, туохтарын барытын туран биэрэр үтүө санаалаахтарын, онон ол дэлэй бултаах-алтаах көҥүл дойдуга тиийэннэр куһаҕана суохтук олоруохтарын сөп. Оччо Василий Иванович ыар дьылҕата чэпчэтиһиэх этэ, бэл оҕо төрөтөллөрүн, ону таптыылларын бу баар курдук саныы сыппыта. Онтон ол барыта кыаллыбатын, сатамматын өйүгэр ырыппыта, Ньургун үөрэхтэн матыахтаах уонна нуучча киһитигэр дэбигис сыста охсоро биллибэт. Кинини атыҥыраан ол дойду булчуттарын кытта кыыл бардаҕына даҕаны көҥүл. Аны Василий Иванович соруога бүттэҕинэ дойдутугар барыахтаах, ону туох да туппат. Ол курдук судаарыскайдарга ойох буола сылдьан баран хаалбыт дьахталлар сир аайы бааллар. Сорохтор соҕуруу барсан баран ханна тиийбиттэрэ биллибэт, ырааттахха төрөөбүт-үөскээбит дойду бука күндү буолуо, сүөһүлэрин эһэн баран ньургунуннаан тугунан ол бу дойдуга ииттиниэхтэрэй, оччоҕо хоту дойдуга хааларга күһэллэллэр. Ол күнэ суох, сайына суох муустаах муора кытыытыгар. Оттон, оттон оҕо төрөөтүн, аҕата хайаан да таптыахтаах, үчүгэйкээн буолуохтаах, муус маҥан, өссө аҕатын курдук күөх харахтаах, сиэннэр Оҕолор бары ыраас хааннаахтар, үчүгэй дьүһүннээхтэр. Василий Иванович үтүө санаалааҕа биллэр, таптыыр ойоҕун, оҕотун таах хаалларара киниэхэ ыарахан буолуо. Соҕуруу дойдуга кэргэнэ, дьиэтэ-уота суох, онон ол дойдуга барыс диэҕэ. Онно хайа куоракка олохтууллара биллибэт, атын сир, атын куорат, биир да саҕаны көрсүбэккин, оо дьулаанын, дьэбдьиэ ити курдук санаан санаат куһаҕан түүртэн куттанан уһуктубут курдук уһуутуу ыһыспыта, өйдөнөн кэлбитэ. Эмиэ солута суоҕунан баһын үлтү ыһынньа сылдьарыттан кэлэммитэ. Билигин бу ас астыы сылдьан луохтуур эмиэ эмэ тиийбэтэҕин санаан өссө олус сонньуйда. Куһаҕан эрэ буолбатар, таҥара көмөлөстөр, саатар батараак отоһут манна баар буолбат. Таһырдьа олбуор аанын тоҥсуйар тыас иһилиннэ. Доктор Марк Васильевич Сабутаев областной поликлиника сэбиэдиссэйэ Елизавета Дмитриевна бырааһы билиһиннэрдэ. Интеллигентнэй көрүҥнээх саара барбыт дуоспуруннаахтык туттар быраас аламаҕайдык кэпсэтэн, билсэн, ыарыытын ыйыталаһан баран олус болҕомтолоохтук, кыһамньылаахтык көрдө, чинчийдэ уонна Василий Иванович ыарыын кутталламмыт, тыҥаҥ сүһүрэн сэтэрийэн эрэр, уталыппатахха табыллар, түргэнник балыыһаҕа киирдэххинэ сатанар. Сөпкө этэҕин, бэйэм да оннук туруктаахпын билэбин, Василий Иванович саҥата суох таалан олорбохтоото. Ытыктабыллаах дуоктар, Маннык биир моһуок баар, бэйэҥ да ону өйдүөҥ, улуустан көҥүлэ суох киирбитим, ол тугунан тиэрэ-эргийэрэ биллибэт, баҕарбатах өртүнэн буолуон, куһаҕанынан туолуйуон сөп. Бу миэхэ үчүгэй оҥорбут доҕотторбор дьиэлээххэ эмтээччигэ уонна улуустан тиийэн киирбит киһибэр уорбалааһыны оҥоруо, күлүгү түһэриэ. Былаас бу күннэргэ өссө ордук кырыктаах бардам буолбута биллэр. Иккиһинэн, балыыһа үлэһиттэригэр урут эйиэхэ бэйэҕэр охсууланыа. Аны балыыһаттан көһөрөн, харахтарын ортотугар саллаат лазаретыгар түрмэ эмтиир сиригэр быраҕыахтара. Ыарахан ыарыһахха ону бырааптара суох, гуманность сокуонунан эбээһинэспит быһыытынан биһиги кытаанахтык утарсыахпыт. Твёрдой мүчүк гынан соҥойдо. Гуманность, быраап диэхтээн. Кумааҕыга эрэ хаалбыт үрдүк өйдөбүллэр. Оннооҕор элементарнай сиэр-майгы тутуһуллубат. Күндү доктор баһаалыста миигин сүөгүтүк истимэ. Мин бэйэм тулуйугаһа суохпуттан, уһун тылбыттан үгүстүк түбэһээччибин. Марк Васильевич, эн өйдүүрүҥ дуу, суоҕа дуу? Василий Иванович толору кумааҕыны кумааҕынан үллүбүт остуолун диэки көрдө. Бэйэм олохпунааҕар үрдүктүк тутар саныыр биир дьыалалаахпын. Илиибэр пока уруучуканы тутар кыахтаах эрдэхпинэ онтукабын хайаан даҕаны бүтэриэхтээхпин. Ол кэнниттэн хайаатыннар даҕаны балыыһаҕа киирэргэ сөбүлэһэбин. Онон эйигиттэн ыарыһах быһыытынан буолбакка олохпун анаабыт идеалларым туһугар охсуһааччы быһыытынан көрдөһөбүн. Манна доҕотторум ортотугар кинилэргэ көрүүлэринэн, көмөлөрүнэн аҕыйах хонукка сыта түһэрбин көҥүллээ уонна биир күүтэрдээхпин. Баҕар, бу күннэргэ биир үтүө киһи мин ыалдьан манна ыытыллыбытым туһунан эһиги ааккытыттан направление ыытыа. Ол олус бэрт буолуо этэ, Сабутаев сэргэҥнии атын буола түстэ. Направлениены Нестерев доктортан күүтэҕин дуо? Киниттэн. Кини хайаан да ыытыа. Эһиги билсэҕит дуо? Улаханнык билсэбит. Бииргэ быраас профессиятыгар үөрэммиппит улахан дьиҥнээх прогрессивнай личность, бөдөҥ специалист норуотугар муҥура суох бэриниилээх, үлэтэ просто неистовый. Лев Николаевиһы кытта сирэй билсиилээҕин, өрүү суруйса олорорун бука истэриҥ буолуо. Истэбин, билэбин, улахан интэриэһинэй киһитин билэр эрээри кытаанах режимҥэ олорор буоламмын, киниэхэ күлүк түһэримээри чугастык бодоруспатах хомолтолоохпун. Толстойга наһаа сүгүрүйэр. Кини социальнай-нравственнай көрүүлэрин, өйдөбүллэрин сабыдыала улахан буолан эһигини билигин революционердары, марксистары кытта сорох боппуруостарга уопсай тылы булуо суоҕа. Кини биһикки чугас доҕордуубут, үгүстүк кэпсэтэбит, сөбүлэһэбит, арыт мөккүһэбит даҕаны. Кини билиҥҥи режими биир баар тутулуу адьас сөбүлээбэт буолан баран, онтукатын аһаҕастык биллэрбэт. Туох баар өйүн-күүһүн норуотун кыһалҕатын дьылҕатын чэпчэтэргэ анаан сылдьар. Ол туһугар тугу эмэ ситиһэр наадаттан олохтоох былааһы кытта сыһыанын буорту гыныан баҕарбат. Бэл, суруй Талыыр ыстатыйаларыгар политика сытыы боппуруостарын тумна сатыыр наар факторынан киирсэр. Ол да буоллар бэйэтин микро-мировоззрениетын убеждениетын хаһан да ыһыктыбат. Холобура, сир боппуруоһун эргиэни сөптөөхтүк тэрийиини кытаанахтык, сытыытык ыраахха тиийэ туруорсар. Оттон доруобуйа уонна үөрэхтээһин сырдатыы боппуруоһун этэ да барыллыбат. Да, самодержавиены утары охсуһуох диэтэххэ вопрос проблема. Проблема даҕаны, ньыма, тактика даҕаны элбэх, аҥардас политика эрэ буолбатах, охсуһуу бары фронунан барыахтаах. Сөпкө этэҕин, бокуойа суох өрө охсон тахсан иһэр буржуазия күн-түүн байан барҕаран, күүһэ-кыаҕа улаатан иһэр, кыра народностары акула курдук ыйыстан кэбиһэтэлиирэ чугаһаата. Хотугу омуктар ордук көс биистэр нэһилиэнньэлэрэ ахсаан өртүнэн катастрофически аҕыйаатылар. Сир үрдүгэр баар ыарыы бары көрүҥэ киэҥник тарҕанна. Санитарнай-гигиеническэй навыга суох дьон дьону дьаҥ-дьаһах хотуурдуу сиҥнэри кыргар. Шиверскэй трагедията аан дойдуга барытыгар биллибитэ. Тыһыынчанан киһилээх куораттан уоспа биир эрэ өрө туруутугар биир эрэ кыыс ордон хаалбыта диэн легенда үөскээбит. Оннук дьылҕа хоту олохтоохторугар барытыгар суоһуур. Норуот туһугар кыһанарга миссиялаах миссионерство, купечество, чиновничество уонна начальство бука бары туһалыахтааҕар алдьаталлара дириҥээн иһэр. Кинилэр бастарыгар байартан атын туох да суох. Иван Иванович Нестеров биһикки бастаан үөрэҕи бүтэрэн кэлээт доруобуйа харыстабылын сырдатыыны туруорсарбытыгар биир бастакынан Арыгы, хаарты дьаатын дьаллыгын утары охсуһууну күүһүрдэргэ эппиппит. Арыгы уонна хаарты монополияларын Саха сиригэр олох чугаһаппакка туруорсубуппут. Оннук туруорсарга элбэх аргуменнардаах этибит, ону аахсаннар үөһээҥҥилэр аҕыйах хаарчахтааһыны оҥорбуттара, ордук спирт атыытыгар. Ол Кэнникинэн улам кумааҕыга хаалан иһэр. Атыыһыттар контрбанданан өссө ордук ыарахан сыанаҕа барыстаахтык эргинэр буоллулар. Ону билэ-билэ начальство дьаһал ылбат. Биир да атыыһыты контрбандаҕа буруйдаабыттарына буруйдаабыттара суох. Үөрэх сырдык сайыннаҕына ыарыыны кыайыахха сөп. Оттон барыска баҕарыы атын атыннык эттэххэ буржуазия баарын тухары арыгынан эргиниини туох да кыайыа суоҕа. Норуоттары арыгылатыы алдьархай, медик буоларым быһыытынан арыгы алдьархайын билэбин. Да, буржуазия в здоровом организме человечества злокачественная опухоль. Точно. Олохтоох омуктар хараҥаҕа сабыллан олороллор, арай кинилэр истэриттэн саҥа үөскээн эрэр аҕыйах ахсааннаах интеллигенция хараҕа аһыллан, национальнай гордоһа саҥардыы уһуктан эрэр. Ол даҕаны манна кэлэн олорбут уонна билигин олорор хас даҕаны көлүөнэ политсыылынайдар сабыдыалларынан бэрт муҥутахтарын социальнай-национальнай интэриэһи эрэ көмүскээһин быһыытынан дириҥ идейнэй ис хоһооно суох барар. Бу романовскай протест курдук событиелар үгүстүк буоллаллар, оччоҕо дьон кылаассабай политическай өйө-санаата түргэнник уһуктуо этэ. Холобура, Нестерев доктор курдук мин политик буолбатахпын диэн сылдьар дьон политик буолбуттарын бэйэлэрэ билиминэ хаалыа этилэр. Оннооҕор билигин политическайдар көҕүлээһиннэринэн уонна өйдө өйөбүллэринэн олохтоох администрацияны сытыытык утарсар олохтоох интеллигеннэр, ордук үрдүк үөрэҕи киин сиргэ ылбыт тутулуга суох буолуу тэҥ быраап уонна сайдыы билии идеалларын иҥэриммит тойон Толбонов, юрист Хаҥалааһын, учуутал Өксөкүлээх, доктор Нестерев курдуктар политикаттан туора турбаттара биллэр. Ол гынан баран сорохторо революционнай суолга үктэнэллэрэ саарбах, төрүттэрэ-уустара таҥнары тардыан сөп. Биллэн турар, кинилэри кытта үлэ наада, сылайбыт көрүҥнээх Василий Иванович кэпсэтиини сэҥээрэрин биллэрдэ. Революционнай охсуһуу үгүс идеологтара, деятеллэрэ улахан төрүттээхтэр да, онтукалара мэһэйдээбэт. Норуот саамай элбэх ахсааннаах уонна саамай баттанан олорор алын араҥаларыгар тирэнэр, кинилэр тустарыгар охсуһар буоланнар ордук күүстээхтэр. Итини мин бу сылларга бигэтик өйдөөтүм. Мин монархия интэриэһин харыстыахтаах юрист профессиям төттөрү эргиллэн революционердары көмүскүүр өйгө санааҕа аҕалла. Бу эмискэ өйдөммөт парадокс. Бэйэм удьуор дворяниммын Василий Иванович ыараханнык өрө тыынна. Эйигинник интэриэһинэй киһини кытта кэпсэтэн тыыны таһаарар баҕа улахан. Быраҕыллыбыт иччитэх дэриэбинэҕэ олорон наһаа муунтуйдум. Сабутаев киһитэ улам салбаҕыран улугуран барбытын өйдөөн эмискэ харбана түстэ олоппостун ойон турда. Василий Иванович бырастыы гын эйигин сылатаары гынным бу событияттан өрүкүйэн кэпсэтэр-ипсэтэр баҕам миэхэ да улахан туругун чэпчээтэҕинэ кэпсэтэр түгэн көстүө биллибэтинэн эйиэхэ чаастык сылдьарга эминэн хааччыйарга кыһаныам пока манна хаал Сабутаев бэлэмнээбит суруйбут эмтэрин ылан көрдө көрдөртөөтө хаһан хайдах иһэрин быһаарда кытаатын мин эппиттэрбин толортоо ордук компреһы ыларгын компресскын оҥорор бэлэмниир киһи дьиэҕэ баар дуо баар Евдокия Михайловна кинилэри ыҥырыам Сабутаев аан хостон Елизавета Дмитриевнаны уонна Дьэбдьиэни ыҥыран киллэрдэ Марк Васильевич билсэн кэс бу Евдокия Михайловна Кырбыйданова кини мин ангелым буолла диэтэ. Иннигэр саха толуу дьахтара турарын көрөн Сабутаев чиккэс гына түстэ илиитин биэрдэ. Үөрүүнү кытта мин Марк Сабутаев диэн маннааҕы докторбун. Василий Иванович хайдах аара суолга көрсүбүтүн уонна отоһокко үс хонукка эмтэммитин истэн быраас улахан долгуйда. Кырдьык, чахчы ангел буолбуккун, улахан куһаҕан буоларыттан быыһаабыккын. Биһиги үс сүүсчэкэ тыһыынча киһилээх Маннык киэҥ кыраайга баара эрэ уонча быраастаах, түөрт уонча фельдшердээх буоламмыт, үөрэҕэ суох уопуттаах уонча дьахтар көтөҕөөччүлэргэ, отоһуттарга свидетельство биэрэн эмтииллэрин көҥүллээбиппит. Тибеттэр, кытайдар ордук народнай медицинаны дьарыктанан үөрэтэр, онон шарлатанствоттан босхолуур буоллар, манна эмчит суох сиригэр элбэх көмөнү туһана аҕалыах этэ. Холобура, эчэйиини, тымныйыыны, кыһыылаах ымынаҕы бэл, мигрени киһи сөҕүөх ситиһиилээхтик эмтииллэр. Адьас үлтүрүйбүт уҥуоҕу барытын оннугар тутан чаартаан кэбистэхтэринэ, түргэнник уонна туох да содула суох гына оһон хаалар. Хааннааһынынан түөнүнэн киэҥник дьарыктаналлар. Арай туберкулез уонна трахома кыайтарбат. Батарин кырдьаҕас эмтиириттэн мин алгыс алыс астынным уонна наһаа сөхтүм. Адьас дьиҥнээх эмчит эбит. Биир нэдиэлэҕэ хаалан эмтээн, ыарыыгын олох үтүөрдүөм диэбитин ылымматахпыттан билигин кэмсинэ сытабын. Эһиги күүстээх химикаттаргытынаар кини эмтиир ньымалара судургутунан, доруобуйаҕа буортута суоҕунан ордук буолуон сөп. Народнай средстволар тыһыынчанан сылларга олоххо бэрэбиэркэлэннэхтэрэ дии. Сорох өттүнэн буолуо даҕаны, биһиги быраастар знахарствоны утарабыт да, сороҕор бэйэбит Оннугунан дьарыктанарга күһэллэбит. Наадалаах медикаменнар манна хаһан да тиийбэттэр. Эм суоҕуттан үтүөрдэн кэбиһиэх киһиҥ хараҕыҥ ортотугар өлөн эрэрин санаатаххына сүрэҕиҥ хаанынан ытыыр. Өрүһүйээри өйбүтүттэн була-була арааһынайдык эмтээн көрөбүт. Дэлэҕэ даҕаны Бүлүү түгэҕэр быраҕыллан олорон Николай Гаврильевич Чернышевскай аймахтарыттан сакаастаан эмп ылан, дьону эмтээһининэн дьарыктаныа дуо? Оннук биир улуу гуманист Сергей Иванович Мицкевич дьону ыарыылартан өрүһүйээри хаһан даҕаны биир да быраас үктэммэтэх сиригэр көҥүл өттүнэн Халымаҕа барбыта. Ама мантан ордук благородство баар буолуо дуо? Уопсайынан даҕаны героическай тыыннаах дьоннор эрэ дьиҥнээх революционнай суолга үктэнэллэр эбит. Сөпкө этэҕин, революционер буолуу рыцарство буолбатах. Оо даа, эмиэ ыраатаары гынныбыт, эмтээн абырыахтааҕар өссө ордук сылатаары гынным субата Сабутаев Елизавета Дмитриевнаҕа уонна Дьэбдьиэҕэ туох эмтэри хаалларбытын, ону хайдах иһэрдэри ыарыһахха ханнык режим наадатын уонна уонна компреһы хайдах оҥорору быһаарталаан биэрдэ, бараары бырастыылаһа туран эттэ: «Василий Иванович, эн Евдокия Михайловнаҕа 100% бас бэрин, Мин сарсын киэһэ 10 чааска кэлиэм, мин эппиттэрбин хайдах толорбуккун Евдокия Михайловнаттан ыйытыам. 33. Быраас барарын кытта дьахталлар тыыннаах испииринэн компресс оҥороннор эмтэри иһэрдэннэр Василий Ивановиһы түргэнник сытыардылар. Василий Иванович бүгүҥҥү событиены ыйыппытыгар Елизавета Дмитриевна кылгастык чаҕылхайдык олус өрө көтөҕүллэн долгуйан туран протестаннар ханнык условияны туруорсаннар бэриммиттэрин баррикадаттан хайдах тахсыбыттарын кэпсээтэ уонна түмүгэр эттэ. Аны биһиги көҥүлгэ сылдьааччылар кинилэри моральнай уонна материальнай өттүнэн өйөөтөхпүтүнэ, көмөлөстөхпүтүнэ табыллар. Обязательно. Мин хомолтолоохтук ыарыйдым. Өлүөрүм буоллар оннук көрсүһүү, сибээстэһии көҥүл буолбутун туһанан Курнатовскайдааҕы кытта үгүстүк көрсөн кэпсэтэрим, суруйсарым хааллаҕа. Кинилэр миигин аанньа билбэт, ханнык эрэ либерал дии саныыр эрэ буолуохтаахтар. Ол иһин ыарыым ыараан иһэрин өйдөөммүн кинилэр дьыалаларын, охсуһууларын юридическай правовой өттүнэн анализтаан сүбэ уонна кэс тыл заповедь быһыытынан суруйан хаалларарга быһаарынным. Кинилэри өйөөрү, эбии күүс-көмө буолаары уонна кыах тоҕоос көһүннэҕинэ баррикадаҕа киирэн бииргэ охсуһаары улуустан манна дьулуспутум. Юрист быһыытынан кинилэргэ мин силиэстийэ уонна суут кэмигэр наадалаах буолуохтаах этим. Ханныгын да иһин Сенакка тиийэ адвокат быһыытынан Союз борьбы уонна бу дьон протестарын курдук политическай дьыалаларга хаста да кыттыбыт уопуттаах буоллаҕым. Онон ити суруйан эрэр сурукпун бүтэрдэхпинэ кинилэргэ тиксэрдэхпинэ санаам туолуо. Оччоҕо кинилэр революционнай охсуһууларыгар быһаччы кыттыыны ылбыт курдук сананыам этэ. Онон бэргээммин балыыһаҕа киирэн хааллахпына Елизавета Дмитриевна мин сурукпун Виктор Константиновичка туттараар. Василий Иванович онно булгу эрэн. Баһыыба. Ааны тоҥсуйан Исидор Иванович киирэн кэллэ. Үтүө киэһэ, Василий Иванович. Хайдаххыный? Быраастар бу куойкаҕа кэлгийэн кэбистилэр. Марк Васильевич сырытта дуо? Кини сылдьан, эмтээбитин тэҥинэн элбэхтик сэһэргээн ыарыыбын умуннаран барда. Олохтоох интеллигенция даҕаны ортотугар интэриэһинэй дьоннор баар эбиттэр. Кини прогрессивнайын таһынан олохтоох администрацияҕа агрессивнай киһи, сыыһаларын аһаҕастык уонна хорсуннук утарар. Булатовка саамай биир баппат киһинэн биллэр. Политикаттан да туора турбат буолуохтаах. Мин да оннук киһиэхэ холуйдум. Василий Иванович мин эйигин үөрдэрдээхпин. Исидор Иванович элбэхтик таскайдаммыт эргэ саппыйаан бартыбыалан хаһыста. Бу эйиэхэ суруктар, миэхэ аадырыстаммыт пакеты Чуораайы улууһун суруксут аҕалан туттарда. Оһо, өссө суруксут бэйэтинэн, Твердов кумааҕылары арыйталаан аахта. Бу бары сиэрэ сиппит быраас направлениета Иван Иванович саараабакка эбээт түргэнник балыыһаҕа киир диэбит. Быраастар бары миигин утары заговор оҥостубуттар. Василий Иванович күллэ сэргэхсийдэ. Бу Болеслав Львович суруга икки суругу бэркэ болҕойон аахта уонна Исидор Иванович кэлиитин уунна. Мин табаарыһым эйиэхэ Катяҕа уонна Дусяҕа улахан привети уонна махталы ыытар. Оттон Попов Николай томороон атамаан сууккаҕа тиийбэтинэн айаннаан Чуораайыга тиийбит уонна сарсын ыраах нэһилиэккэ бараары олорор Нестеревы утуйа сыттаҕына уһугуннаран направлениены суруйтарбыт уонна кулубаҕа тиийэннэр быраас справкатын мин куоракка барарбын улуус утарсыбатын туһунан резолюция уурдарбыттар. Вот это, друзья! Василий Иванович үөрүүтүттэн махталыттан Москалеву кууһан ылла. С вами, с такими друзьями мне не пропасть. Василий Иванович Москалевун нан Дьэбдьиэни ыҥыртаран ылла. Евдокия Михайловна Болеслав эйиэхэ улахан поклон уонна мин туспар кыһаммыккар баһыыба ыытар, аны манныгы эйиэхэ тиэрдэн көрдөспүт. Томороон өрүллүүн Болеслав уонна Челбонов баайдар кур отторун үллэстэргэ бэлэмнэнэн эрэллэр үһү, нэһилиэк старостата Сипсянов Даадар. Ону билэ-билэ билбэтэх буолар буойбат даҕаны үҥсүбэт даҕаны үһү. Ол Даадар саһыл мэйии буоллаа дии, кулубаҕа даҕаны нэһилиэгин дьонугар даҕаны куһаҕаннык көстүмээри ньылбыйдаҕа. Исидор Иванович, Болеслав мин кинигэлэрбин, малларбын барытын куоракка киирэр киһинэн Дорогуунаптар диэн ыалга ыытыам диэбит. Ону эн баһаалыста билэ, ыйыталаһа сылдьаар. Мин балыыһаҕа киирбитим кэнниттэн кэллэҕинэ ону дьиэҕэр аҕалан кистии соҕус ууран кэбистэргин үчүгэй буолуо этэ. Обязательно. Биир күөх чыматааҥҥа наар рукопистар, дневниктэр уонна цензуранан буойуулаах кинигэлэр бааллар. Ону туспа саамай эрэллээхтик кистии сатаар. Онно булгу эрэн, баһыыба. Эн сылайдаан, баһаалыста уоскуй, сынньан. Аан хосхо дьиэлээхтэр сыыйа мустан бардылар, бастаан Ефим аҕатынаан кэллилэр Ньукулайы оҕонньору дьэбдьиэ бу Катерина Саабыһына дьиэтэ бу кини кэргэнэ Сидор Иванович диэн билиһиннэрэн соһутта. Оҕонньор нуучча толуу киһититтэн килбигийэн тылыттан матан, саҥата суох утары көрөн турулуҥнатта. Күлэ-күлэ торооболоһон баран илиитин ыһыктыбакка туран Исидор Иванович «Ылыктабыллаа Николай кырдьаҕас, эн тускунан мин Катям уонна Евдокия Михайловна элбэхтик кэпсииллэр. Онон көрбөккө сылдьан эйигин улаханнык ытыктыы саныыбын, дьиҥнээх народнай талаан үһүгүн. Туох тылгыт буолла талаан диэн. Талааннааҕым эбитэ буоллар бука арыычча баай буолуох этим. Талааннаах дьон хаартынан сүүйэллэр, саһылы, саарбаны бултаан көнөллөр миэхэ солуттаҕына оннооҕор собо туубараанньа киирбэт. Оҕонньор талаан диэн киһи дьоҕурун мындырын, тугу барытын сатыырын, ырыаһытын, олоҥхоһутун ааттыыллар. Оннук ини. Бөөлүүн хоммут ыалым дьиэлээх тойоннору соппойор соппуруон диэн киһи киэһэни мэлдьи сүүстэ мин талааным туһунан эттэ. Итинэн сиэттэрэн иһиччит оҕонньор биэдэмэ сатыыга хайдах күүһүнэн киирэн хоммутун, сарсыарда күрэммитин барытын сүр көрүдьүөстүк кэпсээн күллэртээтэ. Биэдэмэс атыыһыт ол эһиги Даадар кинээскэ курдук куоракка баар саха атыыһыттарыттан биир саһыл мэйиилээхтэрэ, атыттар курдук байымсыйбакка, бардамсыйбакка онно-манна тиийэн ньиргиэрдээхтик эргиммэккэ, тыаһа-ууһа суох сыыла сылдьан сытыйа байан эрэр киһи дииллэр. Кэпсэтиитигэр хас да атыыһыты холуоһаҕа олордубутун, албыннаабытын үҥсэн көрө сылдьыбыттара да, дьиэгэ киллэрбэтэҕэ. Аны билигин ыһыах ыһан, буор босхо дьону аһатан-сиэтэн, оонньотон-көрдөтөн, уокурук уобалас үрдүнэн аатын-суолун ыытан, биэдэмэ сатыыр дуу дэтиэн баҕардаҕа. Киһи да уларыйар эбит. Ньукулай оҕонньор нуучча киһитэ сахалыы ыраастык саҥарбытыттан хараҕын өссө улаханнык килбээриччи көрдө. Ол да буоллар соппойор соппуруон диэн аатын сотон кээспэт ини туох эрэ онтон туһанардаах буолан ыһыаҕы тэрийэргэ быһаарыннаҕа. Ат сүүрүүтүнэн үлүһүйэр эбит, хаста да ат сүүрдэн лаппа сүүрбүт курдук саҥарар. Сахалар аны хаартыга арыгыга булкуллубаттарын таһынан булкуллубуттарын таһынан ат сүүрүүтүнэн алдьатыһаллара хаалбыт. Таһыттан уолаттарын батыһыннаран Екатерина Саввична аҕалаан мэҥилээн киирдэ. «Оо, дьэ, дьүөгэм Дуня, эн тугу да билээхтээбэккэ олороохтугун биһиэх ханна сылдьыбыппытын таай эрэ. Оттон бэйэм сылдьан барытын көрөн кэллин кэллин дии, кэллим дии. Ээ, ону эппэппин, хаһан көрбөтө бэлитиичэскэйдэрбин, атын этэбин. Ол айылаах тугу көрдүн? Уолаттар оскуолаҕа сылдьар суумкаларын, кинигэлэрин хоммут ыалларыгар хаалларбыттар. Ону ылаары тойон Толбонов Никииппэр дьиэтигэр тиийдибит. Тыый, ол манньыаттаах оҕолор хоммуттар дуо? Дьэбдьиэ улаханнык соһуйда. Хайдах онно тиийбиттэрий? Ийэлэрин булбатыбыт диэн бэҕэһээ уолаттарбытын быраабаҕа аҕалан бырахпыттар. Ону ол тойон сарсын городовойдарынан дьонун булларыам диэн дьиэтигэр илдьэн хоннорбут. Сарсыарда уолаттарбыт халлаан сырдыырын кытта тураннар аһаабакка да эрэ кыһыл былааҕы өрө көрө охсоору атапалай барбыттар. Мааҥын ону кэпсээбиттэрэ уонна хайа ыалга хоммуттарын билбэттэр. Арай дээдэ Никииппэр элбэх кинигэлээҕин кэпсээбиттэрэ. Дьэкиим уолаттарын диэки таптыыр, ахтыбат хараҕынан көрүтэлээтэ. Чахчы морускуой дьон. Исидор Иванович уолаттар таҥастарын көхөҕө ыйаан баран Сашаны уҥа ороҥҥо сиэтэн илдьэн кэккэлэһэ олорто. Чачархай баттаҕыттан имэрийдэ. Миэхэ оҕо буолуоҥ дуо? Килбигиби Саша умса көрдө төбөтүн булкуйда, иһиллэр иһиллибэттик буолуом диэтэ. Үөрэххэ хайдаххыный? Барыта весьма хорошо сыаналаахпын. Ол аата үчүгэйдик үөрэнэр эбиккин. Нууччалыы кэпсэтэҕин дуо? Маама миигин кытта өрүү нууччалыы кэпсэтэр этэ. Оччоҕо үчүгэй. Манна түргэнник оскуолаҕа киириэххин наада. Дьэбдьиэни кытта бэркэ күөдьүйэн кэпсэтэ олорор Савишна уолугар хайыста. Саша, ити Исидор мантан ыла эн дьиҥнээх паапаҥ буолар. Онон кинини эн аны паапаттан атыннык ааттаама сөп дуо? Саша сүрдээх үчүгэйдик мичээрдээн баран күп-күөҕүнэн Исидор Ивановиһы өрө көрдө. Киһи уол төбөтүн түөһүгэр сыһыары тардан сүүһүттэн сахалыы сыллаан ылла. Миигин паапаҥ диэҥ дуо? Диэм. Ол аата бүгүҥҥэттэн ыла мин оҕом буолаҕын. Остуол тарда сылдьан Савишна Дьэбдьиэҕэ Толбооноптор тустарынан кэпсээн бурҕаҥнатта. Тойон дьиэтигэр баар эбит, киирэрбитин кытта хаһыытыы түстэ. Сүтүктэр көстүбүттэр, күрүөйэхтэр тутуллубуттар, полиция баран билигин тыллаата тыллаатаҕым. Романовтары кытта бииргэ түрмэҕэ хаайан кэбистиннэр диэн уолаттарбын хаадьылаата. Хотун остуол тэрийтэрин бэйэтэ чэй кутан аһатта. Оо, дьабаайдары кинэйэн халаайан сүрдээх да олорор эбиттэр. Саабыһына кэпсиир омунугар туох да ситимэ суох көтүөккэлэтэн наар барытын сөҕөн-махтайан кэпсээтэ. Остуолларыгар ас арааһа баар: торт, икра, строганина, арай чыычаах эрэ үүтэ суох. Туох-туох аһы ааттаан эрэриҥ буолла? Эс, балык искэҕин сыалыһар быарын билбэккин дуо? Биир хос аҥар истиэнэтэ бүтүннүү сервант, барыта хрусталь, китайскай сервис, кыһыл көмүс үрүүмкэлэр күлүмүрдээн тураллар. Хаһан аһатаҕын, Катя? Эр киһи кэргэнэ түргэн туттуулаах бэйэтэ кэпсээнигэр аралдьыйан ону-маны туппахтыы эрэ сылдьарын көрөн оонньуу-күлүү курдук өйдөтөн биэрдэ. Сейчас, сейчас, Исида. Ити кэмҥэ уҥар оҥо олороннор аҕалаах уол кэпсэттилэр. Хаайыыга олордо сылдьыбыттара кырдьык да, кырдьык, ити бырачыас оҥорбут дьоҥҥо муус тиэйбитим иһин биир күн олордо сылдьыбыттара. Аппын бу түүн ханна хонноробун, бу дьон сүөһүтэ суохтар быһыылаах, от баара көстүбэт, биһиэхэ баран хонуох. Ол ханна, биир үчүгэй саха ыалыгар дьиэлэнэн олоробун, сүөһүлээхтэр, аттаахтар. Хайа улуус дьоной? Саастарын тухары куорат олохтоохторо. Ити сэһэргэһиини истэ олорбут Дьэбдьиэй кэпсэтиигэ кытынна. Ньукулай оҕонньор дьэким кэргэннэниэх курдук буолан эрэр. Ол хантан? Оҕонньор сэргэҕэлии түстэ. Ити этэр ыалыҥ кыыһа, онон бүгүн түҥүрэттэргин кытта билсиэҥ, үтүө ыал. Ол хайдах мааны куорат ыала, оҕонньор мух-мах барда куорат мааны ыалын кыыһын Дьэкиим ойох ылар буолбутун өйүгэр түһэрбэтэ, өссө итэҕэйиэ суох курдук буолла. Буолаары буолан таптаспыт, сөбүлэспит кыыһа үөрэхтээх, куорат үөрэҕин бүтэрээри сылдьар. Ол оҕо кэргэн тахсабын диэн тылын биэртэ дуо? Холбоһуохпут диэн кэпсэтэ сылдьабыт. Оттон ханна, хайдах, хаһан, тугу этэҕин, урууну түһэриэххитий? Уруу диэн бэргэһэлэннэх бэргэһэлэниэхпит эрэ буоллаҕа. Бэргэһэлэннэхтэринэ дьиэ иһинэн сыбаайбаны дьону оҥороллоро буолуо, куорат кыра ыала ньиргиэрдээх урууну сыбаайбаны тэрийбэттэр дииллэр. Оччоҕо олус мааны баай буолбатах кыра дьон буоллахтар дии. Хайа оҕонньор баай буолбатах эбиттэр диэн хомойоору гыннын дуу дьэбдьиэ оонньоон ыйытта. Эчи һуох оҕонньор өссө буолла өссө үөрэн этэбин, бэйэ тэҥнээҕэ буоллаҕа дии. Аҕата хара үлэһит тыаҕа сымала сүүрдүүтүнэн ол-бу сүгэ-уга, миинньик, сыарҕа сыҥааҕа бэлэмнээн, онон харах таһаарынан үп киллэрэн олорор, икки ыанар ынахтаахтар, биир аттаахтар. Хата үчүгэй дьарыктаах сахалыы ыал эбит. Сыгыр ыана барахсаны төһө да кэриэстээбит иһин бачча эдэр киһи олоххун оҥосторуҥ сөп буоллаҕа дии. Ол үөрэхтээх оҕо огдообо киһи диэн дьулайбакка сөбүлэҥин биэрдэҕэ дии. Бэйэбит сөбүлээбит таптаабыт. Һэ-һэ, таптаабыт. Оттон дьоҥҥут сөбүлүүллэр дуо? Сөбүлүүллэр. Өссө бэйэлэрэ холбооттуу сатыыллар. Ол үчүгэй. Онон оҕонньоор бу түүн арыгы иһэргин санаа, диэбдиэмий күллэ. Өссө арыгылаах ээ. Ону эрэ санаабакка олоробун үчүгэйдик эйэлээхтик олороллор эрэ наада. Оннук Дьэбдьиас бэлэмнэммитин көрөн дьонун остуолга ыҥырда уонна кэпсээҥҥин салҕаа диэбиттии Савишна диэки көрдө. Оо, дьэ баайдар атыыһыттар диэн аатырыахтарын да аатыраллар эбит, тэринэр оҥостор да буолар эбиттэр. Дьиэлэрэ аҕыс дуу, сэттэ дуу хостоох, хос аайы тус-туспа соҕурууҥҥу миэбэл, гардероб, шифоньер, кириэһилэ, дьыбаан арааһа, остолобуой хос Биир истиэнэтэ бүтүннүү сервант, онно баар оо, дьиэ, иһит, сервиз арааһа. Катя иһит-хомуос туһунан истэргэ интэриэһинэйэ суох Исидор Иванович элэктии былаан күлэ-күлэ эттэ: «Тойон эһини кытта кэпсэтэр дуо?» Савишна сэгэччи тутунна, төбөтүн хамсатта, түгэхтээх үрүҥ көмүс ытарҕата эйэҥэлии түстэ. Соммун бэйэтэ ылан биэсэлкэҕэ ыйаата, хантан сылдьар гражданкаҕын саха кырасаабыссата эбиккин диэтэ. Онтон куукунаҕа киирэммин дьиэ көрөөччүлэрин кытта нууччалыы кэпсэппиппин истэн, ыраастык да саҥараҕын, туох үөрэхтээххиний диэбитигэр кыбыстан сиргэ тимирэ сыстым. Ай да, Катя моя, хоть комплимента получила от самого городского гласного. Оттон господин Толбонов областной управление кэллэҕинэ миигинник киһини үрдүбүнэн көрө сылдьар. Дорооболос тохпуна тоҥхох гыннаҕына баһыыба. Эс, Никифор Васильевич оннук буолбатах киһи быһыылаах, дьиэтигэр сүрдээх боростуойдук туттар эбит. Бу уолаттары кытта быһа оонньоон кэпсэтэн таҕыста, сууккар бардаххына хата бэйэҥ улахамсыйан томтоллор инигин, кабинеккар олорон оннооҕор миигин кытта нэһиилэ кэпсэтэҕин. Хата итини сүрдээх сөпкө эттиҥ, Исидор Иванович аһаан тобугурата олорор оҕолортон ыйытта. Ол тойон эһини кытта туох туһунан кэпсэттэ? Уолаттар сирэй-сирэйдэн көрүстүлэр. Улгумнук кэпсэтэр бэйэтэ дьиэлээх тойонтон толлон Ньургун тута ыйытыыга хоруйдаабатаҕын иһин төбөтүн тарбана-тарбана Саша симиттик эттэ. Сэриилэһэ оонньуур сыыһа диир, куһаҕан дьон ытыһаллар, өлөрсөллөр, ону үтүктэр наадата суох диир. Саша ситэ сэһэргээбэтэҕиттэн кыһыйбыт курдук Ньургун эбэн эттэ: «Баһаам элбэх кинигэлээх, көмүс суруктаах араас халыҥ кинигэлэр бааллар. Мэниктээбэккэ, хаарынан бырахсыбакка кыһанан үөрэниэххэ наада. Үөрэхтээх, мааны улахан дьон буоллаххытына, бу халыҥ кинигэлэри барытын ааҕыаххыт, манаан дойду сонуна барыта баар диир». Уонна киэһэ Манчаары Баһылай туһунан кэпсээтэ. Саша эмиэ көҕүйэн тугу эрэ кэпсиэн баҕарбытын Ньургун быһа түстэ. Мин кэпсиим. Эн сатаан кэпсиэҥ суоҕа. Чоочо үҥсэн нууччалар тутан ороско оруосканан таһыйаары гыммыттарыттан куттанан Онтоон диэн дьадаҥы киһиэхэ кэлэн саспыт, хоспох иһигэр кыстаабыт. Онтон сайын Сөдүөччүйэ диэн кыыһы таптан, дьонноруттан уоран күрэтэн тыаҕа таһаарбыт. Сир анныгар хатырык дьиэни оҥостон олорбуттар, ону кэлэн саалаах нууччалар эргийэн кэбиспиттэр, Куота сорунума тахсан сүүрдэххинэ ытан кэбиһиэхпит диэбиттэр. Ол курдук тутан киллэрэн үс сыл хандалыга кэлгийэн сытыарбыттар. Хара маска кэлгийэннэр дьон көрөн турдахтарына 30 оруусканы биэрбиттэр. Онно уҥа уҥа тиллибит. Ол туһунан мин испиктээкил суруйуом диир. Спектакль буолбатах пьеса суруйуом диир, Саша көннөрдө. Ээ, син биир испиктээкил буоллаҕа дии. Оччо улахан дьон ол мин суруйбуппун Манчаары хайдах атаҕастаммытын муҥнаммытын испиктээкил оонньоон көрдөрүөхтэрэ хата кэлэн ону көрөөрүҥ диир. Никифор Васильевич Манчаарыны национальный герой диир, Саша тыл кыбытыста. Дьиҥнээх герой син биир Романовтар курдук тойоттор баайдар батталларын утары охсуһар буоллаа дии. Аргыый кэпсэтин оҕолоор, Василий Иванович баҕар утуйбута буолуо, дьэбдьиэ хаҥас хос аанын сэгэтэн өҥөйөн көрбүтэ киһитэ сэргэх баайытык уһуктан сытар. Евдокия Михайловна оҕолор кэллилэр дуу? Кэлбиттэрэ, өссө ким баарый? Дьэкиим уонна кини төрөөбүт аҕата Николай Даллакыынап. Даллакыынап да, диэт исиччит Николай дуо? Кини мин утуйбуппун, температурам намтаабыт, сэргэхсийбиппин. Оччоо чэй иһиэҥ дуо? Можно, билигин туруом. Василий Иванович аан хоско тахсан Ньукулай оҕонньору, онтон уолаттары кытта дуоспуруннаахтык дорооболосто. Ньукулай оҕонньор сүөһүтэ хайдах турарын, Огдооччуйа доруобуйатын уонна күрээбит оҕолору сылгылаһан хайдах айаннаан киирбитин ыйыталаста. Кытыйа диэн эн ырыаҕын нууччалыы тылбаастаан Болеслав Львович миэхэ бэлэхтээтэ. Ааҕан баран мин наһаа сөхтүм. Соҕотох биир мас чашканы хоһуйаҥҥын бүтүн норуотуҥ дууһатын, өйүн-санаатын олорчу көрдөрбүккүн. Маннык айымньы атын хайа да омукка суох буолуо. Борислав эһиги олоҥхоҕутун, ырыаҕытын, оннооҕор ойууттар, удаҕаттар тойуктарын истэ-истэ кыра да омукка улахан чаҕылхай талааннаах самородоктар үөскүүллэр эбит диирин мин чахчы итэҕэйдим. Дыгыйарова Парасковья удаҕан сабардам сабардамҥа ынахсы таппытын көрөн-истэн кэлэн баран Слава ол түүн утуйбакка наар сурунан тахсыбыта. Это не удаганка, шарлатанка, а очаровательная богиня, умница и великий талант. Я в нее окончательно влюблен диэбитэ. Дойдубар ойоҕо оҕолоро суоҕум буоллар кинини ойох ылан бу Чуораайыга олохсуйа букатын хаалыам этэ. Этнографиянан, тылынан, литературанан дьарыктанан наукаҕа олохпун аныам этэ диэбитэ. Итини Исидор Иванович тылбаастаан биэрбитигэр оҕонньор саҥаллайда: «Оо, эҥин эҥини киһи истэр. Дыгыйаҕа балысылаан эмиэ баҕарбыт эбит. Ол иһин да иннигэр-кэннигэр түһэн ахан биэрбитэ. Биир да тылын сиргэ түһэрбэккэ барытын кумааҕыга суруна сылдьыбыта уонна бэркэ сэлэспитэ, оонньоспута. Дьэ бэйи, дойдубар таҕыстахпына итини Боккуойаҕа кэпсиэм, төһө эрэ үөһэ тэстэр. Ити кэнниттэн Василий Иванович Ньургуну уонна Сашаны түргэнник оскуолаҕа киллэрэргэ үөрэхтэрин салҕатарга сүбэлээтэ. Кини кыратык мин иһэн биир бэрэскини сиэн син аһаабытын көрөн дьэбдьиэ улаханнык үөрдэ уонна саҥа горчичник компресс бэлэмнээтэ. Василий Иванович кэпсэтээри Дьэкиимиэ хоһугар киллэрдэ. Кини чугас олорор буоланна Чуораайыга икки сылы быһа билсибиттэрэ доҕордоспуттара. Дьэкиим урут хас да сыл биир судаарыскайга үөрэммитин салҕаан Болеслав Львовичтыын нэдиэлэҕэ хайаан даҕаны иккитэ кэлэн нуучча тылыгар ахсааны суоттуурга уруок ылан барара. Ол оннугар Дьэкиим кинилэргэ нэһилиэнньэттэн чэпчэки сыанаҕа аас, кыһыҥҥы таҥас атыылаһан биэрэрэ, тымныы түһүүтэ эдэр уолаттары илдьэ кэлэн биир күн дьиэлэрин мууһунан сыбаан сылытан барара. Тумарыкыап Киргиэлэй Аҕабыт Киргиэлэй аҕабыт күрүөтэ диэн оттуур сири тойотторго туруорсан ылан уонна судаарка диэн ынахтарын атыылаһан биэрбитин кэннэ икки күн кэлин отторун охсон биэрэрэ. Биир оҕустаах оҕонньору кытта кэпсэтэн кыстыыр мастарын тиэйтэрэр. Ону эмиэ уолаттарынан уолаттарын аҕалан эрбээн, хайытан, саһааннаан биэрэрэ. Онон олох бэйэлэрин киһилэрэ буолбута. Оттон судааркаларын сайын дьэбдьиэ ыан, үүтүн сүөгэйин ньургунунан тастарара, кыһын Дьэкиимнээх Өрүүнэ туталлара. Икки ахтыспыт дьон кырабаакка ыкса кэккэлэһэ олорон өр кэпсэттилэр. Дьэкиим Тумарыкыабы кытта Курнатовскайы тиэйэн киллэрбититтэн саҕалаан күн бүгүнүгэр диэри туохха түбэһитэлээбитин, резервистэргэ көмөлөһөрүн, прокламация тарҕатыытыгар тиийэ барытын сэһэргээн биэрдэ. Онуоха Василий Иванович долгуйан Дьэкиими ыга кууста. Маладьыас, саамай таба суолга турбуккун, улахан олоххо киирэн эрэр эбиккин. Мин эн көрсүөҕүн сэмэйгин өйдөөххүн, үтүө суобастааххын уонна доҕор дьоҕурдааххын, способнайгын билэр буоламмын атын сайдыылаах киэҥ сиргэ баара буоллар улахан киһи тахсар ыччата сылдьар диэн Болеславка өрүү этэр этим, сыыспатах эбиппин. Василий Иванович мин биир үчүгэй кыыһы кытта билсистим. Вот этого я от тебя не ожидал. Эйигин олус көрсүө, муҥку, хоргус киһинин ааҕарым. Оннук түргэнник куоракка аҕыйах хоноот кыыһы таптыа дии саныа суох этим. Хайдах таптаабыккын кэпсээ. Аата кимий, төрөппүттэрэ туох дьонуй? Сардаана Платонова гимназия иккис курска үөрэнэр аҕата харатын көлөһүнүнэн ииттэр хара үлэһит. Ийэтэ дьиэ хаһаайката, икки ынахтаахтар бэйэлэрэ олбуордаахтар, эт ыаллыы олорон бастаан көрсө түһээт, доҕордоспутунан бардыбыт. Значит, любовь с первого взгляда. Төрөппүттэрэ сөбүлүүллэр дуо? Мин куһаҕаннык олорорбун, сылдьарбын көрөн аһанан бэйэлэригэр сыһарарга кыһаммыттара, онтон Сардаана биһикки сөбүлэһэрбитин өйдөөн холбоһорбутугар көх-нэм буолбуттара. Ыарахан сидьиҥ үлэттэн уурайан атынынан дьарыктанарга кыаллар буоллаҕына, үөрэххэ киирэргэ сүбэлээбиттэрэ. Онон экстерин нинэн реальнайга туттарарга бэлэмнэнэн эрэбин. Совершенно правильно. Араас невестэҥ үөрэхтээх да, эн эмиэ үөрэхтээх буолуоххун наада. Ол аата үчүгэй дьоҥҥо түбэспиккин. Дууһабыт, дууһабыттан эҕэрдэлиибин. Василий Иванович, мин эйигиттэн биир боппуруоска сүбэлэтиэхпин баҕарабын. Пожалуйста. Ити Саша историятын дьылҕатын туһунан истибитиҥ дуо? Истибитим. Ол иһин ити оҕону көрдөхпүнэ олус сонньуйабын. Уопсайынан, Аттакылар дьылҕалара Лев Толстойу долгуппутун курдук миигин эмиэ долгутар. Оччоҕо Панфил Колесников туһунан билэр буоллаҕыҥ. Саша төрөөбүт аҕатын дуо? Ол киһи миигин кытта тирии заводуй бииргэ үлэлиир. Разве? Оттон биһиги дэриэбинэбитигэр олоро сылдьыбыт аттакылары Лена баһыгар көһөрбүттэр этэ дии. Сорохторун манна маҕаҥҥа олохтообуттар эбит. Оттон ийэтэ баар дуу? Ийэтэ Александра Матвеевна баар кинилэр общиналара үрэллэн эрэр, сорохторо бааһынай сословиетыгар оттон Панфил рабочайынан ааҕылларга көҥүл, көҥүлү ылбыттара. Аны сатанара буоллар оҕолонор да бырааптаахтар. Оччоҕо Сашаны төрөөбүт аҕатын, ийэтин булларыах баара. Мин эмиэ оннук саныыбын. Ол сатаныа дуо? Билигин ииппит сокуоннай ийэтинэн Екатерина Саввична көстөр буоллаҕа. Кини сөбүлэҥин ылыахха, туоһулары булан суутунан уураахтатыахха. Кыаллар дьыала. Кылаабынай Екатерина Саввична тылын ылыы наада. Биһиги заговорда оҥостуоха. Мин Исидор Ивановиһы кытта кэпсэтиэм, оттон Евдокия Михайловна уонна Елизавета Дмитриевна Екатерина Саввичнаны өйдөтүөхтэрэ. Бу нарын уустук деликатнай дьыала. Маны олоххо киллэрдэхпитинэ ыарахан дьылҕалаах Колесниковтарга улахан үөрүү дьол буолуоҕа. Только маннааҕы дьон сөбүлэҥнэрин ыла иликпитинэ Колесниковтарга биллэримиэххэ наада. Сөп. Аны биир интэриэһинэй киһини кытта билсистим. Рабочайдар ортолоругар үлэ ыытар. Романовицтары олус өйүүр. Улахан революционер атын аатын аатынан ааттана сылдьар быһыылаах. Биһиэхэ үс киһиэхэ кэлэн политика туһунан элбэҕи кэпсээтэ. Ити кэнниттэн Ефим хайдах Ковальскай кытта каталажкаҕа бииргэ олорбутун кэпсээтэ. Василий Иванович дьүһүнүн-бодотун ыйыталаһан аатын истэн баран эттэ: «Мин биир табаарыһым саҥардыыта манна куоракка биир улахан революционер инкогнито сылдьарын туһунан суруйбута. Инкогнито диэн тугуй? Саһан, атын аатынан сылдьар киһи. Мин манна кэлэрбэр Александровскай түрмэҕэ элбэхтик кэпсэтэр этилэр. Ол Сибииргэ киэҥник биллэр улахан личность сурукута полковник Александровскай түрмэ караульнай службатын начальнига, икки саамай улахан полицейнайдары Арҕаа Европа күрүүлэрин тэрийбитин иһин хаайыыга олорбуттар. Онтон түргэнник куоппут уонна подпольнай революционнай үлэҕэ актыыбынайдык кыттыбыт хаста да тутуллан сууттаммыт тиһэҕэр соруга суох вечнай каторгаҕа Сахалиҥҥа ыытыллыбыт. Ол киһи ааспыт күһүн Саха сиригэр Күрээн кэлэн рабочай буола сылдьар сурахтааҕа. Кини маннык кистэлэҥ куруһуок тэрийбит буолуохтаах. Ону биһиэхэ эппэт, этиэ суоҕа. Хата студент доҕотторум «Северное сияние» диэн кистэлэҥи кэпсэтэр бобуулаах кинигэлэри ааҕар литературнай куруһуоктаахтар үһү. Онно сырыт диэн ыҥыраллар да куттанаммын арыйдахтарына туттахтарына хаайыга түбэһиннэриэхтэрэ диэн тылбын биэрбэккэ сылдьабын. Бу ыал буолаары үөрэнээри сылдьан кыбыстыылаах дьыалаҕа кыттарбын туттунабын. Дьиҥинэн испэр улаханнык баҕарабын. Ефимушка, Василий Иванович Дьэкиимэ эмиэ куста. Мин адьас төрдүттэн билэн-көрөн этэбин. Хайаан даҕаны революция буолуо ыраахтааҕы уһуллуо. Россияҕа саҥа демократическай тутул үөскүө, ол аата былааһы норуот илиитигэр ылыа, онуоха бэлэм буолуохха наада. Революционнай билиини-көрүүнү ыларга кистэлэҥ куруһуок элбэҕи көмөлөһүө, конспирацияны билэр уопуттаах салайааччы баар буолуо. Онон куттаммакка киирэргэр сүбэлиибин. Баһыыба, мин ыалдьыбатаҕым буоллар Василий Иванович сүр курустук туттубутун көрөн Ефим сылайда дии санаата. Мин барыым бүгүн биир сиргэ сылдьыахтаахпын, сордоох толордоохпун. Василий Иванович турда, Дьэкимҥэ илиитин биэрдэ. Миигин баҕар балыыһаҕа киллэриэхтэрэ, көрүһүннэриэхтэрэ суоҕа. От души тебя благословляю, диэтэ уонна Дьэкиимэ уоһуттан уураан ылла. Желаю большого человеческого счастья. Дьэкиим уйадыйан бөтө бэрдэрэн саҥата суох тахсан барда. 34. Илья Виленкин дьону бу түүн Ивановкаҕа мустарга ыҥырбыта Дьэкиим Москалевтартан онно тиийдэ. Киһи элбэх, урут көрбөтөх дьоно эмиэ бааллар, түрмэҕэ киирбит табаарыстарын туһунан улахан кэпсэтии баран эрэр эбит. Илья дьонноро ханнык услуобуйалары туруорсан бэриммиттэрин барытын кимтэн эрэ сиһилии билбит, күнүскү өртүгэр түрмэ иһигэр көҥүл сылдьары ситиспиттэр. Онон коммуна бэрээдэгинэн уопсай тутар аһыыр буолбуттар. Түрмэ паюгар биир муунта хара Сиикэй килиэпкэ биир хамыйах убаҕас балаандаҕа олорботторун тэрийиэххэ наада түрмэ, кирдээх, быттаах дьиркэ таҥаһыттан сиргэниэхтэрэ, бэйэлэрэ таҥаһа суох дьоннорго ордук тыаттан сатыы киирбиттэргэ утуйар, уларытар таҥаһа таҥаһы буллахха сөп. Уопсай Астанарга иһит-хомуос тиийбэтэ биллэр, арыы, эт, үүт боппуруоһа ордук кытаанах, олохтоох нэһилиэнньэттэн эрэ көстүөҕэ. Витаминнаах сибиэһэй астары саатар хортуоппуй, луук, хаппыыста курдуктары булуохха наада. Олор нуучча бааһынайдарыгар эрэ, эрэ баар буолуохтара. Дьон бары саба түһэн туох наада буоларын аахтылар, аска-таҥаска иһиккэ тус-туспа уһун испииһэктэн испииһэк оҥордулар. Ону аны боппуруос маны барытын хантан хайдах булаттыырга тирэннэ. Илья Виленкин дьону чуумпурдан баран тыл Василий Петровичка барар диэтэ. Бөдөҥ уҥуохтаах, саҥа соноон эрэр көстүүлээх киэптээх хара бараан эттээх сирэйдээх киһи холкутук туттан туран бүтэҥи күөмэйинэн лоп курдук саҥарталаата. Мин бу күннэргэ улахан кыбыстыынан, кистэлэҥинэн почта начальнигын кытта ыкса сибээһи туттум. Онон хантан ханнык почта кэлбитин вице-губернатордааҕар урут уонна ордук билитэлээтим. Кэнники күннэргэ кыра уонна обургу суумалаах харчы переводтара элбэхтик кэлэн эрэллэр. Ону аадырыстарга тиксэрэр кыах суоҕунан казначействоҕа туттартаатыбыт. Дьоммут кинилэр ааттарыгар кэлэр почтаны тутулуга суох ылары ситиспиттэр. Мантан антах харчынан көмө быыстала суох кэлэр чинчилээх соҕотох бүгүн түөрт сиртэн перевод кэллэ, ол иһигэр Сибииртэн, Николаевскай куораттан. Онон бородуукта атыылаһарга харчы көстүө. Ол үчүгэй, диир өрүкүйбүт баттахтаах чолбоодуччу көрбүт кубархай уҥуох сирэйдээх хатыҥыр эдэрси киһи туран кэллэ. Ол эрээри кэлэ илик харчыга эрэнэн таах олорор табыллыбат, онон быһаарыылаах дьаһаллары ылыахха сөп. Табаарыс Прихотов баһылыктаах резервистэр политическай штабтара баччааҥҥа диэри баара-суоҕа биллэ илик. Мантан антах конспирацияттан тахсан аһаҕастык үлэлиирэ наада. Араатар сутуруктуу туппут уҥа илиитин күөрэҥнэттэ-күөрэҥнэтэ күөмэйи көҥкөтөн куолаһын улаатыннаран, улам күүрээннээхтик ордоотообутугар дьон сирэйи сирэйдэрин көрүстүлэр. Штаб бэйэтин функциятын толороро наада. Норуот ортотугар политическай агитацияны революционнай пропаганданы күүһүрдүөхтээх. Штаб начальнига Василий Петрович кэм даҕаны либеральнай народничество пассивнай позициятыгар турар. Мин хас да бойобуой листовкалар, политическай программ, прокламациялар бырайыактарын суруйаммын бэчээттээри гыммыппын тохтотто. Табаарыс Певзнер билигин кураанах демагогия уонна уопсай декларация кэмэ буолбатах. Эн народнай восстание ыҥырар ис хоһоонноох листовкаларын буортуттан атын аҕалбаттар, дьоммутун уган биэрии, таҥнарыы буолар, эсиэрдэр сабыдыалларыгар охтубуккун. Туох диэн этэҕин, билигин түрмэҕэ сытар сотору короннай суутунан. Эбэтэр байыаннай трибуналынан ытылларга тиийэ дьүүллэнэр дьылҕаламмыт бэйэбит табаарыстарбытын көмүскүүр туһугар охсуһуу бары средстволарынан туттуохтаахпыт. Ол иһигэр ыраахтааҕы администрациятын сокуоннайа суох дьайыыларын утары норуот бүттүүнүн бырачыастааһынын тэрийдэхпитинэ, оччоҕуна эрэ кинилэр ытыллартан өрүһүйүөхпүт. Песяйан олор Виленкин кэлэн доҕордуу Певзнери санныттан тарта. Наһаа горячайдаама, паникалаама, бириэмэ көрдөрөн иһиэ, бүтүн дискуссиялаһа кэлбэтэхпит бүгүн. Тирээбит кыһалҕаны быһаарсаары мустубуппут. Песя Аванесович сөпкө этэр, аҥардас харчыга эрэнэр сыыһа. Куоракка баар полицейнайдарга уонна нэһилиэнньэ лояльнай сыһыаннаах либеральнай араҥатыгар туһулаан хаайыыга олорооччуларга материальнай көмөнү оҥорорго ыҥырыыта суруйан бэчээттэтэн ол ыҥырыыны илдьэ сылдьан көмөлөһүө диэн саамай эрэммит дьону кытта кистэлэҥинэн кэпсэтиигитэ тэрийиэҕиҥ. Ыҥырыы политическай эрэ өртүнэн буолбакка гуманность өртүнэн эмиэ күүстээх ылыннарыылаах буолара наада. Ону Петя Авинасович кыайан кыайа тутан суруйуо уонна түргэнник бэчээттэтиэ. Виленкин Повзнер диэки эйэҕэстик көрдө. Кини уонна манна Бойко мин Бойков үгүс өҥөлөөхтөр. Ордук баррикадниктар ыҥырыыларын, прокламацияларын бэчээттээһиҥҥэ. Билигин баар балаһыанньаҕа сөп түбэһиннэрэн штаб функцията өссө кэҥиир, олорооччуларга көмөнү оҥорор саҥа пятеркалары тэрийиэххэ, кинилэр үлэлэрин координируйдуохха, конспирацияны өссө ордук кытаатыннарыахха наада. Виленкин кэнниттэн дьоннор тура-тура арааһы кэпсэттилэр, арааһа пятеркалар Баһылыктара саҥарар быһыылаахтар бары сэкириэттэрин аһаҕастык эттилэр, Дьэкиим маннык истириҥнээх мунньахха сылдьар итэҕэлэммититтэн улаханнык астынна. Туох сорудаҕы биэрэллэр да, ону толорорго бэлэм буолла. Резервистэр бэйэлэрэ штабтаах подпольнай тэрилтэ эбиттэр. Бүтүн, бүгүн хас да киһи революционнай кличкатын иһиттэ уонна урут билбэтэх демагогия, декларация, координация, лояльнай, либеральнай диэн саҥа өйдөбүллэри ылла. Аны дьоно политическай боппуруостарга бары биир санаата суохтарын өйдөөтө, ол да буоллар бука бары бырачыастааччылары көмүскэһэргэ уонна кинилэргэ көмөлөһөргө биир киһи курдук бэлэмнэр. Билигин санаатаҕына, Ботневскайдаах, Логовскойдаах баррикадаттан тахса сылдьыыларыгар бары көмөлөспүт эбиттэр. Ол иһин хантан эрэ түргэн баҕайытык килиэби астыы, буораҕы, бэрдээн ботуруонун араас эмиэ испиири була охсубуттара. Бүгүн кэпсэтиилэрин иһиттэххэ урукку прокламациялары, ыҥырыылары барытын баррикадаҕа буолбакка куоракка ханнык эрэ гектографическай диэн ньыманан бэчээттээбит эбиттэр. Ону сэрэйэннэр полициялар билигин ол аппараты булаары ыал бөҕөнү дьэгдьийбиттэр. Баар дьон бары бэйэлэрин саамай чугас эрэллээх дьоннорун кытта кэпсэтэн ким тугу биэрэринэн иһит, таҥас, харчы хомуйарга сүбэлэстилэр, ким кимиэхэ сылдьарын быһаардылар. Дьэкиим Тумарыкыабы, Платоновтары, Колесниковы, Гордеи, Данилы уонна Игаевы кытта кэпсэтиим диэбитин Биленкэ бэркэ сөбүлээтэ. Арай Игаевы пока тохтоторго эттэ. Оттон Панфил Колесниковы саамай чугас эрэллээх киһинэн ааҕар. Оннооҕор биэс нуучча бааһынайын кытта саа-сэп буланнар баррикадаҕа киирэргэ соруна сылдьыбыттарын кэпсээтэ. Колесников баһылыктаах биир саҥа туспа пятерканы тэрийэн нуучча бааһынайдарын ортотугар үлэни ыытарга быһаардылар. Кинилэр сэлиэһинэй мээккэтиттэн хортуоппуйунан хайаан да хааччыйыахтара дэстилэр. Баҕар лууктаах, хаппыысталаах да буолуохтара. Түбүктэригэр соҕотох сарсын түрмэ начальнига сылдьан хаайыылаахтары кытта хаарчаҕа суох көрсүһүүлэри ситиһэргэ уонна кинилэр туохха наадыйалларын билэргэ Софья Владимировна Померанцы уонна Шибалдин диэн судаарскайы ыытар буоллулар. Оттон вице-губернаторы кытта көрсөн аһынан-таҥаһынан көмөлөһөрү көҥүллүүр туһунан кэпсэтэргэ Василий Петрович Прихотовы анаатылар. Дьэкиим түүн икки чаас саҕана бүтэн дьөрү биир да ыт баара биллибэт уу чуумпу уулуссаларынан кыбыстыыта суох дьиэтигэр тэбиннэ. Сардаана түннүгэр уот кылайарын көрөн наһаа үөрдэ. Кэлииккэни иһиттэн хатаабатахтар, арааһа атаҕын тыаһын истибит Күүлэ ааныгар тиийиитигэр Сардаана утары тахсан күрүчүөгү аһа охсон биэрдэ. «Наконец-то приехал, хойутаатыҥ даҕаны» диэтэ. Ханна буойалаах өр сырыттыҥ, олус да куттанным, күүттүм. Билигин кэпсиэм, кууһан ылан ахтыбыттыы Дьэкиим кыыһы имэҥнээхтик уураата уонна иккиэн куустуспутунан хараҥа саалаҕа киирэннэр дьыбааҥҥа олорон кэбистилэр. Дарья Ивановна эмиэ утуйбатах эбит, лаампа уматынан ас бэлэмнии утуйар хоһуттан куукунаҕа ааста. Бүгүн ханна сылдьыталаабытын, туох буолбутун түүҥҥү мунньах кистэлэҥ кэпсэтиилэрин уратыны барытын Сардаанаҕа кэпсээбитинэн барда. Онтон Куукунаҕа тахсан аһыы олорон Дарья Ивановнаҕа Романовтар бэриммиттэрин сэһэргээтэ. Студеннар үөрэххэ олорон билбэккэ хаалбыттар, онон Сардаана наһаа сэҥээрэн иһиллээтэ, утуйа сытан уһуктубут Афанасий Архипович бырачыас оҥонооччулар бэриммиттэрин истэн туран кэллэ. Хас киһилэрэ баарбытай? Баарбытый, өлбүтүй? Матлахов диэн биир киһилэрэ өлбүт, үс киһи баарбыт, ол иһигэр Антон Антонович Костюшка. Оо, Афанасий саҥалана түстэ, төһө ыараханнык баарбытай? Соччо ыарахана суох буолуон сөп, дьоннор өйөөннөр сыарҕаҕа таһааран олортулар. Айылааҕын оннук буолун, сотору үтүөрдэр үчүгэй этэ. Панпыл көлөһүөнньүкэ билиһиннэрэн, миэхэ үүтээн ампаарбар ол Куоста хаста да сылдьан хонон кииртэлээбитэ. Бэркэ тапсан доҕордоһон эрдэхпитинэ бу айдаан турда, барахсан дьүһүнэ-бодото эйэҕэһэ-сайаҕаһа, эдэрэ чэгиэнэ киһи тэҥнэспэт үтүө киһитэ. Кыайар хоторо да бэрт, урут бэлиэтии көрүтэлээбит удьурхайдаах хатыҥнарбын булларбыппын начаас түөрэ сүргэйэн ылыталаабыта. Манан табаарыстарбар ыскатуулка, хоруопка уонна туох-туох эрэ диир оҥорон бэлэхтиэм диэбитэ. Хаайан туран биирдэ Мархаҕа дьиэтигэр ыҥыран сырытыннарбыта, кинигэ ааҕарын быыһыгар наар маһы уһанан тахсар эбит. Өйөнөрдөөх олоппоһу, ыскамыайкалары, мал дьааһыктары оҥортоон атыылыыр эбит, сахалар курдук оҥоһуктара балбааччы буолбатах соҕурууттан кэлэр тээбириннэри үтүгүннэрэр эбит. Оттон биһиги курдук кыраасканаан таабадьахтаабат олифаны, лааҕы араас өҥнөөх кылапачыгас гына сотон таһаартыы. Биири олус хайҕаатыннар, көнө, синньигэс иирэ талаҕы иэҕэн, сигэнэн баайан, кэлгийэн сүрдээх үчүгэй кириэһилэлэри оҥортотолуур эбит. Бүгүһүн көччөх саҕана тахсан биир хонон мин саабынан уонча куһу өлөрөн үөрэн-көтөн барбыта. Куобах саҕана биир баскыһыанньаҕа бөһүөлэк ыстаарыстатыттан көҥүллэтэн Катябын илдьэ тахсан икки күн отонноон курупааскы бочугура сытан киириэм диэхтээбитэ да көҥүллээбэтэхтэр быһыылаах тахсыбатаҕын. Наар кэтэбилгэ-манабылга сырыттахтара эгэ сааланалларын көҥүллүөхтэрэ дуо? Аҕыйах саҥалаах Афанасий Архипович түүн ырааппатаҕа буоллар өрүү кэпсии олоруох курдук айаҕа аһылынна. Оо, көҥүлү былдьатыы диэн сүрдээх суол буолуо эбээт, барахсаттар саатар айылҕаҕа тахсан дьаарбайан, салгын сиэн бултаан-алтаан аралдьыйан киирэллэрэ бобуулаах буоллаҕа үһү. Отон өлгөмнүк үүммүтүн, бочугурас курупааскы улар элбээбитин көрө-көрө дьонум сибилигин тахсан кэлбэттэр эбээт диэн күһүнү быһа күүппүтүм. Чэ, оҕолоор, утуйуҥ, түүн ыраатта. Саалаҕа киирэн Сардаана дьыбааҥҥа Дьэкиим утуйар таҥаһын тэлгээтэ уонна хоһугар барбакка таҥас үрдүгэр олорунан кэбистэ. Фимочка, өссө кэпсэтиэх. Дьэкиим үөрүүтүттэн кыыһын омуннаахтык угураан сыллааныга кууһан барбытыгар Сардаана кэбис тохтоо баҕар ийэм киириэ диэтэ. Аҕаҕын бу киэһэ тоҕо биһиэхэ аҕалбатыҥ? Атын сиргэ барардаах буоламмын сарсын аҕалыам, билиһиннэриэм. Фима эн аҕаҕын көрө иликпиттэн хайдах эрэ таптыы, аһына саныыбын. Ордук элбэх оҕолооҕун, дьадаҥытын санаатахпына. Мин төрөппүт дьоммунааҕар ииппит ийэбин аҕабын ордук таптыыр этим. Кинилэр миэхэ наһаа ылларбыттара, олус маанытык туталлара, тыыннаахтара эбитэ буоллар бука бу курдук куоракка киирбит буолуо суох киирбит буолуо суох этим. Дьэкиим Сардаананы бэйэтигэр сыһыары тардан ылла. Бу курдук эйигин кууһуо суох этэ. Оччо мин дьолбор эн дьолуҥ, дьонуҥ. Ээ, соннук буолбатах, оҥоруубут буоллаҕа дии. Фима кырдьык оҥоруу ыйаах баар буолуо дуо? Хайдах эрэ арыт баар курдук, олох киһини бэйэтэ талбытынан илдьэ барар эбит. Мин хаһан даҕаны бу курдук куоракка киирэн араанайга түбэһиэм диэн түһээн да көрбөтөх суолум. Фима биһи холбоһон эрэбит диэн Василий Ивановичка эттиҥ дуо? Эттим. Онуоха миигин кууһан ылла, эҕэрдэлээтэ, үөрдэ. Ийэҥ аҕаҥ туһунан ыйыталаста үчүгэй дьон эбит диир. Үөрэнэр былааннаахпын истэн улаханнык сөбүлээтэ. Үөрэхтээх кэргэннээх ийэ бэйэҥ эмиэ үөрэхтээх буолуоххун наада диир. Бараары турдахпына сүрдээхтик долгуйан бырастыласта уонна благословляю, желаю большого человеческого счастья диэтэ. Вот видишь, я оказалась права. Эн билигин холбоһорбутуттан муҥурсуйар этиҥ. Дьон сиириэхтэрэ, хоһулуохтара, ордук түргэнник холбостулар кыыс үөрэҕин бүтэрэ илигинэ диэхтэрэ диэн кыбыстыбытын. Мин дьонум аймахтара бары сөбүлүүллэр, үөрэллэр. Оттон эн аҕаҥ туох диирий? Оҕонньор үөрүүтүгэр өттүгүн үлтү түһэ аста. Ол үөрэхтээх куорат кыа хайдах эйигин сөбүлээн тылын биэрдэҕэй диэн муодаргыыр, хаһан бэргэһэлэнэҕит диэн ыйытар, хайдах урууну тэрийэрбитин мунаахсыйар, тыа дьонун курдук бары сиэрин ситэрэн уруу түһэрэрин саныыр быһыылаах. Бу саалаҕа чугас дьоммутун ыҥыран аһатыахпыт буоллаҕа дии. Уруу түһэрии аҕабыкка бэргэһэлэнии туохха наадалаах суолуй? Дьэкиим соруйан дьиибэлэнэрдии ыйытта. Эн сыыһаҕын, дьон бары бэргэһэлэнэллэр. Бэргэһэтэ суох холбоһуу сокуонайынан ааҕыллыбат. Дьон саныырыгар сүөргү, бэрээдэк буоллаҕа, онтон туоруур сатаммат. Даночка, мин ити оонньоон эттим, бэргэһэтэ суох эн дьонуҥ кыыстарын миэхэ биэрбэттэрэ чуолкай, улахан саас суут курдук саныахтара. Ийэҥ оннооҕор билигин сэрэнэр быһыылаах, киэһэ хойукка диэри манна олордохпутуна сотору-сотору киирэн кэлэр. Бииргэ утуйуохтара диэн куттанара буолуо. Маамам бэрээдэк быһыытынан эн эрэ эр киһи буоларгынан предложение оҥороргун кэтэһэр быһыылаах. Биирдэ Ефимы чахчы таптыгын дуу диэн ыйытан баран, оттон кини эн сөбүлэҥҥин ыйытта дуу диэбитэ. Даночка үөрэҕиҥ бүттэр эрэ эйигин куукунаҕа сиэтэн тахсаммын эн дьонуҥ иннигэр тураммын биһиги холбоһуохпутун баҕарабыт алгыскытын аҕалыҥ диэхпит. Чэ сөп ини гыныахпыт. Договорились? Договорились. Давай илиитэ охсуох. Сардаана уол икки илиитин харбаан ылла. Обручились, обручились. Баайдар атыыһыттар курдук сватовство, помолвка, первый пропой, второй пропой оҥорбокко кыһыл көмүс биһилэхтэрэ атастаспакка кэпсэтиини манан бүтэрэбит. Аны дьоммут сөбүлэҥин ылан аҕабыкка баран кэлиэрэ хаалар. Уонна сыбаайбабыт. Ити курдук ботугураһан кэпсэтэ олоронно Сардаана Дьэкиим түөһүгэр төбөтүн уурда уонна иккиэн кус туспутунан утуйан хааллылар. Халлаан сыдыыта Дарья Ивановна туран куукунатыгар ааһан иһэн аһаҕас ааны өҥөйбүтэ кыыһа оронугар суох, ийэ сүрэҕэ тымныытык дьар гынна. Лаампа умайарын көрөн саала аанын сэгэппитэ. Эдэрдэр олорбутунан куустуспутунан бүктүйэн утуйан тоҥхоспуттар. Ийэ сүрэҕэ атыннык минньигэстик дыр дьыр гынна. Сааскы күн сыралҕаныгар сыламныыр көтөрдөр курдук кыһалҕата суох сылаастык, сымнаҕастык, эйэлээхтик, дьоллоохтук нусхаһан олороллорун Дарья ис-иһиттэн үөрэ таптыы көрдө, хараҕын араарбакка өөр-өр одуулаһан турда. Төбөтүгэр араас санаалар кыламнаан аастылар. Куукунатыгар уотун отто, аһын бэлэмнии сылдьан бэйэтин эдэр сааһын сүрэҕин өрүкүппүт маҥнайгы тапталын өйдөөн кэллэ. Сотору холбооттуох суохха дии санаата. Дарья Ивановна Охонооһойдуун холбоһоннор маҥнай ыал буолбут бастакы сайыннарын олоччу Чочур Быраан кэтэҕинээҕи систэргэ үрүйэлэргэ атаарбыттарын олоҕун саамай дьоллоох умнуллубат кэрэ бэлиэ кэминэн ааҕара. Онно бастакы кэҕэ эппитэ, күөрүгэ ыллаабыта, титирик ичиирдэр, хахыйа хойуурдар хайдах тэтэрэ көҕөрөн чэлгийбиттэрэ, дыргыйа сыттаммыттара, ханна хайа көтөр тырып-тарып көппүтэ, чууп-чаап саҥарбыта, хайа үрүйэҕэ бугул оҥортоон чөчөппүттэрэ, от кэбиһэн чөмчөппүттэрэ барыта өйүгэр бу баар. Күөҕү кытта бэйэлэрэ көҕөрбүт курдук үчүгэйдик сылдьыбыттара санаммыттара, көтөрү кытта бэйэлэрэ көтөр көтүөх курдук чэпчээбиттэрэ, чэбдигирбиттэрэ. Онон үөрэх бүттэр эрэ бэргэһэлээн, сыбаайбалаан баран оҕолору аҕаларыгар айылҕаҕа таһаарыахха дии санаата Дарья Ивановна. Дьэкиим күнүс Силээхтэ атыыга баран үлэтиттэн бүтэһиктээхтик уурайан хамнаһын аахсан кэллэ, тойоно бастаан силбиэтинэ соҕус көрүстэ, онтон налыйан киһилии кэпсэтэн барда хамнаскын мыынар буоллаххына баҕар ону көрүллүө этэ диэн дьиэни, дьиэни да булуохха син санаабытын табыс табыстахпытына миэхэ да сыстан олоруох этиҥ хайа уону бачча эдэр киһи кэргэннэниэн куоракка кыыс баҕас кыыкынайдааҕар үгүс ону булар улахан буолуо суоҕа диэн ырааҕынан олоон үлэтигэр хааларга этэн көрбүтүн Дьэкиим дьиэк киллэрбэтэ кэнникинэн силээхтэ истиҥ санаатын быктартаата аны Гордеем Данилым барабыт диэн тииһэн туруохтара чоҕ субуотум собуотум олох сабыллара буолуо хантан кинилэр курдук үлэһиттэр булуохпунуй Колесников кэлбитигэр үөрбүтүм дьэ табыллаары гынным дии санаабытым бу сууллаары тура сытыйбыт хаарбах ыыспаны быраҕан саҥа көстүүлээх үрдүк турбалаах аныгылыы собуот дьиэтин тутарга соҕурууттан аҕалан саҥа ыстаныахтары котелу туруортуурга уонна бэйэбит таҥастаабыт тириибитинэн атах таҥаһын оҥорор сыах эбии тэрийэргэ санана былааннана сылдьарым онтум барыта тохторугар тиийэр диэн муҥатыйардыы саҥарда Дьэкиим Силээхтэ хонтуоркатыттан тахсаат Колесников бэлэм Тириини тутар коморкатыгар тиийдэ, Панфил кинини үөрэ көрүстэ: «Хайа, хаһаайын ахсааҥҥын биэрдэ да?» «Биэрдэ». Төһө кыыһырда, Дьэкиим силээхтэн муҥатыйбытын кэпсээн биэрдэ. Ол аата биһигини биһиги киниттэн бараары киксэ сылдьарбытын сэрэйбит буоллаҕа. Панфил кэпсэтиибит силээхтэҕэ иһиллибэтин диэн коморка аанын ыксары тарта. Аны эйиэхэ мин этэрдээхпин бу күннэргэ куоракка үлэ көрдөөтүм. Бэҕэһээ хотуҥҥа Кушнареваҕа сырыттым. Хотун 40-тан тахса оһоҕу оттобун, онтукабар үс сыл оттор маспын биирдэ бэлэмнэтэн Кэбиһиэхпин баҕарабын, кыһыҥҥы тымныыга сыарҕа үрдүттэн оттор куһаҕан эбит, арыт маһа суох хаалан дьиэлээри дьиэлэри тымнытабын. Онон мас соҕотуопкатыгар улахан курстаах кэпсэтиигэ киирсиэххэ диир. Быйыл сааскыттан эһиги ыам ыйыгар диэри 2000 саһаан уокка оттор маһы аҥарын чугас тыаҕа аҥарын биэрэккэ туруоруҥ уонна биэстии саһаан усталаах быһар баһынан Биэстии вершок суонна 1000 тутуу бэрэбинэлэрин уһаарыҥ, көлөнөн хааччыйыам уон онон уопсайа 5000 суумалаах дуогабар да оҥостуохха диэтэ. Дьоммун кытта сүбэлэһэн суоттаан ааҕан таһаарбыппыт. Биэс киһилээх биригээдэ Этиллэр соруокка толорор үлэтэ эбит. Оччоҕо биирдии киһиэхэ тиксэр харчыта ботуччу соҕус буолсу. Ол иһин Гордейдаах үөрүүнэн сөбүлэстилэр. Данил арыгыны иһэрбин тосту быраҕыам, харчы мунньунуом, оччоҕо төрөөбүт дойдубар барыам, аймахтарбын булуом диэхтиир. Оттон Гордейым букатын атын киһи буолар тыллаах. Хайдах? Бырачыас оҥоруохтарыгар диэри Романовкаҕа олорбут политическайдарга кухаарханан үлэлээбит бааһынай кыыһын Мотя Чивилдееваны кытта уруккуттан билсэр эбит. Дьонноро баррикадаланарга быһаарынаат, Мотяны атын ыалга көһөрүгэр көрдөспүттэр кыыс билэрдии Гордейга кэлбит. Ону бу түөкүн биһигиттэн кистээн сылдьыбыт. Бэҕэһээ киэһэ биһиги иккиэбит Мотяны бэйэбин кытта илдьэ сылдьыам, повар буолуо диэн соһутта. Ээ, ол да иһин кэнники арыгыны мэнээк испэт буолла, арай бырачыас оҥорооччулар кыһыл былааҕы аспыт күннэригэр итирик сылдьар этэ, урут күн ахсын иһэрэ. Киһиҥ былаанар аата сылдьар, сайын өрүс баһыттан тутуу маһын уһаардахпытына бэйэбэр биир кыра дьиэни маһын аҕалыныам, туспа ыал буолуом диир. Бу маладьыаһа көрөрө. Урут ыал буолар туһунан төрүт санаабат этэ. Муоча үчүгэй дьахтар политическайдар куһаҕан киһини бэйэлэригэр чугаһаппаттар. Кинилэргэ аҕыс киһиэхэ үс сыл повардаата дьиэ хомуйда. Аҕатын мин билэбин Антоновкаҕа олорор Антон Васильевич Чевельдеев диэн. Дьиэтэ киэҥ буолан биэстии-түөртүү судаарскайы мэлдьи дьиэлиир, хортуоппуй хаппыыста бөҕөнү сыл аайы үүннэрэн сыылкаҕа кэлбит дьоҥҥо атыылыыр, боппуолдьатыгар сибиэһэй луук, моркуоп, сүбүөкүлэ сааскы Ньукуолуҥҥа тиийэ баар буолааччы. Оччоҕо Гордей баай бааһынай күтүөтэ буолбут дии. Туох баайа кэлээхтэй ол да буоллар сэниэтик олорор аҕыс оҕолоох онтукалара сир аайы тарҕанан ыал буолан эрэллэр. Гордей арыгытын бырахтаҕына, Мотялаах эмиэ үчүгэй ыал буолуохтара. Айылааҕын оннук буоллун. Буолуо, доҕоттор биһи дьиэ тутар туттарыгар көмөлөһүөхпүт. Урут дьиэ сылааһын билбэтэх киһи дьиэлэннэҕинэ, оҕолонноҕуна атын киһи буолуо. Колесников Дьэкиим диэки тэбэнэттээхтик көрдө. Оттон эн, эн барышняҥ сыстыыһы дуо? Кинилэргэ олорор буоллум, Сардааналыын холбоһор санаалаахпыт, сотору бэргэһэлэниэхпит. Панфил ойон туран илиитин биэрдэ. Эҕэрдэлиибин, үтүө ыал, дьолгор түбэспиккин. Афанасий Архипович уонна Дарья Ивановна чахчы үтүө суобастаах, амарах дууһалаах дьон. Кыыстара Сардаана даҕаны эмиэ оннук буолуо, сайаҕаһа эрэккэйэ сүрдээх. Дьэкиим Колесниковы көрсүөн баҕарбыт сүрүн наадатын этээри кэпсэтиини сыыйа бөлүүн Ивановкаҕа буолбут кэпсэтии диэки хаҥалытта. Панфил Еремеевич Хаҥалас хайатын кутуругар баар ыаллары тоҕо Антоновка диэн ааттаабыттарай? Антон Васильевичка олорор судаарыскайдар ааттаабыттара. Үтүө киһи аата даҕаны бэрт сиргэ-уокка иҥэр. Ол Чевельдеев туох үтүөлээх киһиний? Бастаан оҕуруот аһын өлгөмнүк үүннэрэринэн аатырбыта. Билигин судаарыскайдар наһаа үчүгдүк саныыр киһилэрэ. Быйыл оҕуруоту төһө бэркэ үүммүтэ буолла? Сүрдээх, күһүн хаппыыста луук атыылаһа бара сылдьыбытым. Эн үчүгэй билэр киһиҥ дуо? Бу дойдуну булуохпуттан билсэбит кини Сыл ахсын миигиттэн кэлэн бурдук ылааччы, Маҕаҥҥа Антоновкатааҕар бур Антоновкатааҕар бурдук ордук үүнээччи. Уонна атын хаппыыстаны луугу үстүк үүннэрэр баанайдар бааллар дуу? Бааллар, соҕурууттан кэлбит дьон күндүргэтэн сыаналаахтык атыылаһар буоланнар, оҕуруотунан дьон бэркэ дьарыктанан эрэллэр. Биир муударай старовер оранжереяҕа бэл арбууһу үүннэрэринэн дьарыктанар. Иркутскайтан генерал-губернатор кэлбитигэр авто арбууһунан күндүлээн сыаналаах бэлэх ылбыта үһү. Панфил Еремеевич мин табаарыстарым түрмэҕэ киирбит дьон сыыҥкалаан ыалдьыахтара диэн куттаналлар. Онон кинилэргэ луугу, атын оҕуруот астарын булуохтарын баҕараллар. Үчүгэйдик көрдөстөххө ону киһи булар буоллаҕа дии, билсэр дьонтон чэпчэки сыанаҕа да ылыахха сөп. Бу боппуруос туһунан Виленкин диэн киһи эйигин кытта кэпсэтиэн баҕарар. Баһаалыста, Колесников сирэйэ-хараҕа туран кэллэ. Ол бырачыас оҥорбут дьон барахсаттар аһынан-таҥаһынан улаханнык кыпчыттараллара буолуо, туох аанньа аһатар үһүлэр. 35. Дьэкиим Колесников ис санаатын билэн улаханнык көтөҕүлүннэ. Аны Саша туһунан быктарыан баҕарбыта да туох да диэҕин булбатаҕа. Ордук соһуччу буолбат гына хайдах эрэ эрдэттэн бэлэмниэххэ наада этэ. Чэ, дьахталлартан сүбэлэтиэ. Билигин аны Егаевка уонна студеннарга сылдьара баар, онно бардаҕына бука өр тутуллара буолуо. Сардаананы эмиэ соҕотохтуу хаалларарын кэрэйэ саныыр, бэйэтэ даҕаны киниттэн субу туран барыан уһуннук арахсыан баҕарбат таптал диэн дьиибэ даҕаны киһи киһини кытта олох хам силим силимнэспит курдук буолан хаалар эбит. Күнүскү аһылык кэнниттэн Дьэкиим эттэ: «Даночка, миэхэ идея баар. Бүгүн мин биир дойдулаахтарбар Игаевтарга бара сылдьыах, бииринэн экс экстернабыт дьыалатын билиэх, иккиһинэн Вилинки сордоон толорордоохпун, үсүһүнэн Дьэкиим Сардаананы ыга кууста, үсүһүнэн невестабын көрдөрүөм. Эс кыбыстабын, туора дьоҥҥо тоҕо көөчүктэниэх ниэхтээхпиний, саатар ийэ-аҕа буолбатахтар. Мин киһиргэспин эбээт, үчүгэй невесталаахпын диэн хайҕатыахпын баҕарабын, Дьэкиим өссө ыга кууһан туран угураан ылла. Үөрүүбүн кырдьык кими эмэ кытта үллэстиэхпин баҕарабын. Оттон Виленкин сорудаҕа секрет дуу? Биллэн турар, ол да буоллар бу дьыала эһигиттэн кистэлэҥэ суох. Ол тугуй? Түрмэҕэ киирбит дьоммутугар көмөлөһүүнү тэрийии боппуруоһа, онно эн өссө сүбэ-ама буолуоҥ. Буолсуоҥ этэ. Оччоҕо барсабын. Мин ол дьыалаттан туора туруохпун баҕарбаппын. Эн туох эрэ улахан наадалааҕы секретнэй оҥороргун сэрэйэн, мин эмиэ көҕүйэ саныыбын. Оо, дьэ бу курдук барыга биир санаалаах буоллахпытына, үчүгэй да буолсуу, Дьэкиим Даана элэккэйиттэн ис-иһиттэн үөрэн долгуйан өссө ордук имэҥнээхтик сыллаата уураата. Икки таптаһыылаах өрө ыһыктаспакка туран баран тэҥҥэ чэ барыах дэһистилэр. Игаевтар Сардаананы наһаа амарахтык көрүстүлэр. Дьиэлээх хотун билсиһээт бокуойа суох хоһугар ыҥыран киллэрдэ. Онтон Георгий Григорьевич Дьэкиимҥэ үөрүүлээх сонуну иһитиннэрдэ. Реальнай училищеҕа главнай попечителин уонна начальнигын кытта кэпсэтэн экстернинэн ылларар буолбут саҥа үөрэх дьыла саҕаланыар диэри тыа министерскэй начальнай оскуолатын программатынан бэлэмнэнэн алтынньыга зачет туттардаҕына училищеҕа икки эбэтэр үс сыл иһинэн үлэлии-үлэлии экстэринэн бүтэрэр кыаҕы биэрэргэ диэн бирикээс бэлэмнэммит. Үөрэх чааһыттан баран программаны уонна учебниктары ылара эрэ хаалбыт. Сэһэргэһии хаайыыга олорооччулар тустарынан салаллыбытыгар Игаев тоҕо эрэ уруккутун курдук олус интэриэһиргээбэтэ, туттуна соҕус кэпсэттэ. Монастыревка соҕуруу дойдуга омук сиригэр тиийэ улахан оруолу ылбыта, онон бу сырыыга ордук хабырдык дьүүллээбэтэллэр үчүгэй буолуо этэ, тардыныахтара. Дойду ис-тас балаһыанньата куһаҕан, куттаныахтарын сөп диэн сэрэйдэ. Витаминнаах сибиэһэй ас суоҕунан маннааҕы түрмэ услуобуйата соҕуруу дойдутааҕар ыарахана биллэр. Ол дойдуга кэм оҕуруокка үүнэр ас, от-мас аһылык эбиилик буолан эрдэҕэ, онон көмөлөһүү наада. Куорат общественноһыгар ыҥырыы таһаардахтарына, көмөлөһөөччүлэр баар буолуохтара, сыылынайдар сабыдыаллара уонна авторитеттара норуокка улахан. Оннооҕор урут кытаанах режимҥэ олорор сорохторо ытарга ууруллубут Монастыревка кыттыылаахтарыгар дьон кэлэ кэмэ суох көмөлөспүттэрэ. Кыһыл кэриэс, кириэс уонна көмөнү оҥорор обществолар аһаҕастык үлэлээбиттэрэ. Кэпсэтиини истэ олорон Сеня Ноҥнойоороп тыл кыбытта. Көмөлөһүүнү ким эрэ тэрийэрэ буоллар. Көҥүлгэ сылдьар судаарскайдар тэрийиэхтээхтэр. Кинилэр биир өлүүгэ сылдьар дьоннор төһө да көмөлөстөхтөрүнэ туора көстүө суоҕа. Оттон атыыһыттар, чиновниктар куорат обывателлэрэ бэйэлэригэр күлүк түһэриэхтэрэ суоҕа. Биир эмэ аһыныы сүрэхтээх көмөлөстөҕүнэ даҕаны сирэ аннынан уоран көмөлөһүө. Арай эппитим курдук ыҥырыы таһааран уопсай гуманнай хамсааһыны оҥордор хайыахтара эбитэ буолла. Игаевы кытта кэпсэтии соччо тахсыбата. Аһаан бараннар эдэрдэр Сеня Ноҥнойоороп хоһугар киирэннэр үгүһү кэпсэттилэр, Дьэкиим үөрэнэр буолта барыларын өрүкүттэ. Сардаана уонна Сеня төһө күүстэрэ баарынан киниэхэ көмөлөһүөх буоллулар, ордук нууччалыы үчүгэйдик билиини наадалааҕынан аахтылар. Билии-көрүү төрдө онно сытар дэстилэр. Бастатан туран Дьэкиим ханнык суруйааччылар хайа кинигэлэрин ааҕарын, хаһыаттары, сурунааллары суруйтарарын сүбэлэстилэр. Семен Ноҥнойоороп Николай Андреев элбэҕи ааҕарын, билэрэ элбэҕин сөҕөн-махтайан кэпсээтэ. Кини ханнык да үөрэхтээх соҕурууттан кэлбит дьону кытта хайа да боппуруоска билэн-көрөн тэҥҥэ кэпсэтэрин, ордук норуоттар историяларынан, уопсайынан гуманитарнай наукаларынан үлүһүйэрин эт Оттон сиэни бэйэтэ тылы уонна литератураны, ону тэҥэ фольклору, этнографияны хасыһарын кэпсээтэ. Оттон Сардаана быраас эбэтэр ветеринар дуу, агроном дуу буолуохпун баҕарабын диэтэ. Итини истэ олорон Дьэкиим эттэ: «Мин кыра-хара дьоҥҥо туһалааҕы оҥоруохпун баҕарабын. Ол аата социолог, экономист эбэтэр общественнай деятель буолуоххун сөп», Ноҥнойоороп быһаарда. «Оччоҕуна кинигэни билигиҥҥэттэн бэйэҥ туохха тардыһаргынан туохха дьоҕурдааххынан талан ааҕыахтааххын. Училище программата бука мин талбыппынан буолбата буолуо. Буолбат. Бииринэн наһаа кыараҕас, иккиһинэн ордук академическай. Онон кэнники бэйэ сайдарыгар тирэх эрэ буолуохтаах. Сороҕор өссө мэһэй да буолуон сөп. Холобура, Новай уонна Старай Заветтары үөрэтии. Латыын тыла киһиэхэ барытыгар наада буолбат. Арай быраас буолар баҕалаах киһиэхэ сардаанаҕа туһалыа. Мин латыыны таптыыбын киһи билиитин-көрүүтүн кэҥэтэр, киһини интеллигентнэй оҥорор. Икки студент кэпсэтиититтэн Дьэкиим киэптэттэ, тугу да билбэтин бэркэһиннэ. Училищены хайдах үөрэнэн бүтэрэриттэн дьулайда, өссө учуутал көмөтө суох. Тугу саныы олорорун таайбыт курдук Сардаана Дьэкиимҥэ сыста түһэн баран төбөтүттэн имэрийдэ. Мин Фимам биир да күн оскуолаҕа үөрэммэтэх буолан баран элбэҕи билэр-көрөр, тугу аахпытын хаһан даҕаны умнубат эбит. Кэпсэттэҕинэ Тургеневтан, Толстойтан, Гогольтан цитатаны аҕалбытынан барар. Некрасов уонча хоһоонун Крылов сүүрбэччэ үгэтин нойосуус билэр, хайа да хоһоону иккитэ үстэ аахтар эрэ умнубат. Ол аата өйдөөбүтүн умнубат төбөтүгэр тута сылдьар буоллаҕа дии. Сөбүлээбит этиитин тылыттан тылыгар өйдүүрүн олус сөҕөбүн. Оччоҕо үөрэҕэ түргэнник ылыаҕа. Үөрэнэр баҕа улахан, Дьэкиим тылыһынна. Билигин ол баҕаҕар Суол аһылынна. Мин Николай Андреевы кытта билсиэхпин баҕарабын. Кинини биһиги дьоммут бары улаханнык сөбүлүүллэр. Оччоҕо сип-сибилигин киниэхэ барыаҕын. Николай Андреев биир огдообо эмээхсинтэн улахан хоһу куортамнанаһан соҕотоҕун олорор эбит, эдэр дьону үөрүүнэн көрүстэ, «Наш герой, наша знаменитость» диэбитинэн Дьэкиими кууһа түстэ. Оҕолоор, миигин эҕэрдэлээн бүгүн уобаластааҕы инспекцияттан анабылбын ыллым, эһиги улуускутугар Чуораайга үөрэҕим бүттэр эрэ учууталлыы тахсар буоллум. Михаил Михайлович куоракка киирэр үһү. Андреев матараһын арыйа тардан брошюраны ойутан таһаарда. Көрүҥ, бу немец улуу философтара Карл Маркс уонна Фридрих Энгельс суруйбут «Коммунистическай манифест» диэн үлэлэрэ. Биир табаарыс бэрт сэрэҕинэн кистэлэҥинэн икки хонукка уларыста. Барытын устан ылыахтаахпын. Ноҥнойоороп ылан эргичиҥнэтин арыйталаан көрдө. Аатырдыбыттара чараас баай книжка эбит дии. Суох, книжка буолбатах, книжица. Ити да буоллар уон кинигэҕэ барбат дириҥ уонна элбэх ис хоһоонноох политик уонна революционер буолуон баҕарар киһи бүтүн олоҕун учебнига. Оччоҕо Чичаховка олус наадалаах кинигэ эбит дии, Сеня оонньуу курдук эттэ. Чичаховы революционнай охсуһуу ыллыгар номнуо үктэммит киһинэн ааҕыахха сөп, онон бу кинигэҕэ туох этиллэрин кини булгу билэрэ, өйдүүрэ наадалаах. Мин бу сылларга политика, революция туһунан элбэхтик дьарыктанным, Улахана Карл Маркс капиталын түбэһэн аахтым. Ол да буоллар кылаассабай охсуһуу ис дьиҥин өйдөөбөккө сылдьар эбиппин. Ону бу кинигэ дьэҥкэттэ. Оҕолоор, ааҕыҥ эрэ бу эпиграбы Андреев сөмүйэтинэн кинигэ үөһээ өттүгэр бытархай букваларынан суруллубут строканы ыйда. Бары «Пролетарии всех стран, соединяйтесь» диэн биир куолаһынан ааҕан баран саҥата суох таалан турдулар. Кылаабынайа манна этиллибит. Дьоно өйдөөбөтөхтөрүн билэн Андреев ити ис хоһоонун быһааран биэрдэ. Ону истэн Сеня оҥнойоро балай эмэ өр толкуйдаан баран эттэ. Ол аата саамай баттанан атаҕастанан сылдьар, бэйэлэрэ туохтара суох быстар дьадаҥы дьон өрө турдахтара. Сүнньүнэн сөпкө өйдөөбүккүн. Пролетарий диэн туох да бас билэр баайа, сүөһүтэ аһа суох, харытын эрэ күүһүнэн үлэлээн аһыыр рабочай аата. Холобура ити куораттан Мириҥсээҕэ үлэлиир нууччалар курдук дьон. Мин Гордеем Данил курдук буоллаа дии, Дьэкиим Сардаанатын диэки көрдө. Эн Гордейдаан курдук дьон сир үрдүгэр бука аҕыйах буоллахтара эбээт, Сардаана өссө тугу эрэ этэн истэҕинэ Андрей быһа түстэ. Аҕыйаҕа суохтар, соҕуруу заводтар, фабрикалар баар куораттарыгар тыһыынчанан рабочайдар үлэлииллэр. Олор бары тэҥҥэ эрэ өрө турдахтарына хайа да куораты биирдэ түҥнэри сүргүйүөхтэрэ. Айыккабын, Сардаана куттаммыта буолан төбөтүн хам тутунна. Оҕолоор оонньуута суох политиканан дьарыктаныахха наада. Наһаа интэриэһинэй, киһини бэйэтэ тардан ылар. Андреев Дьэкиими көрдө. Фима, эйиэхэ ордук туһалаах буолуо. Эрэнэрим быһыытынан эһиэхэ биир сэкириэтэһим. Икки атахтаахха иһитинэримэҥ. Биһиги училищебытыгар кистэлэҥ аҥардаах «Юные друзья русских» диэн нуучча тылын уонна литературатын үөрэтэр куруһуок баар. Онно арыт уораммыт буойуулаах кинигэлэри ааҕабыт, дьүүллэһэбит. Мин эһиги куруһуоккут аһаҕас занятиетыгар иккитэ сылдьыбытым, Сардаана толлубуттуу Андреевтиги көрдө. Эн Чернышевскай «Что делать» кинигэтин туһунан кэпсээбиккин олус интириэһиргээбитим, ордук Вера Павловна түүлүн. Ол аһаҕас буолбатах сабыылаах занятиета, ким ону эйиэхэ биллэрбитэ? Гимназистка Лиза Лебедева уонна аҕас балыс Широковалар ыҥырбыттара. Кыргыттар эрэлэ суох дьон эбиккит, оччоҕо ол занятие туһунан дьүөгэлэргит бары истибиттэрэ буолуо. Суох кимиэхэ да кэпсээбэтэхпит, Лиза миигин сэрэппитэ. Мин эһиги куруһуоккутугар сылдьар баҕалаахпын, Дьэким санаатын биллэрдэ. Экстерн буолбуккунан сылдьыаххын сөп, ону мин Володя Чапаловка этиэм. Мин онно баран староста кини буолар. Билигин пока студеннартан атын киһини сырытыннарарбытын туттунабыт, түргэнник уорбаҕа түбэһиэхпит. Оттон мин сылдьарым сөп дуу? Сардаана ыйытта. Чичахов кээн туох сыһыаннааххыный? Андреев иһигэр дьээбинэн ыйытта. Табаарыстыыбыт. Табаарыстыгыт эрэ дуо, оччоҕо сатаммат. Доҕордуубут эбээт, Сардаана кытара түһэн баран чобуотук саҥарда. Мин курдук үс семинаристка сылдьар эбит дии. Ефимныын лаппа чугастыы буоллаххытына иккиэн сылдьыаххытын сөп. Коля ити кэмчиэрийэллэр, мин секрети аһыым, кинилэр холбоһоро сылдьаллар, Сеня эппитигэр Коля өрө көтө түстэ. Оччоҕо эҕэрдэлиибин уонна биир тыла суох бэйэбит кэккэбитигэр ылабыт. Табаарыс Андреев, Дьэкиим боччумнаахтык туттан туран эттэ, эйиэхэ биллэр досрочник бу киэһэ 11 чааска дедушкаҕа эйигин көрсүһүүгэ ыҥырар. Андреев эмискэ тыйыһыра түстэ уонна эмиэ боччумнук лоп-бааччы эттэ. Өйдөөтүм. Түүн ботур-ботур кэпсэтэ-кэпсэтэ дьиэлээн иһэннэр Сардаана эмискэ өрө тыынна. Кругом секреты да секреты. Бүгүн эмиэ секретнэй кэпсэтии буолла. Аны иккиэн секретнэй куруһуокка дуу, обществоҕа дуу киирэн эрэбит. Даана куттанаҕын дуо? Ким билэр, кистэлэҥ диэн тыл хайда эрэ куһаҕан баайдык иһиллэр. Чиэһинэйдик аһаҕастык буолбакка уоран кистээн, дьоҥҥо биллибэтинэн куһаҕаны эрэ оҥоруохха сөп. Даанычка эн сыыһаҕын, хайа да киһи дьоҥҥо мэнээк ыһа-тоҕо сылдьыбат туох эрэ кистэлэҥнээх, тус толкуйдаах санаалаах буолуохтаах. Арай дьүлэй куҥ киһиэхэ эрэ сэкириэт суоҕа буолуо. Оттон санаатын иһигэр туппат, истибитин-билбитин барытын тоҕо тэбии сылдьар киһиттэн дьон кэлэйэллэр, солуута суох дэбдэҥ киһинэн ааттыыллар. Мин ону эппэппин, ханнык да секрет суох буоллар, киһи барыта аһаҕастык, чиэһинэйдик көнөтүнэн, үчүгэйинэн сырыттар, олордор диэн этэбин. Хаһан да оннук буолуо суоҕа. Бары утарыта көстүүлэр куһаҕан, үчүгэй, өйдөөх акаары, баай дьадаҥы, тойот кулут баалларын тухары ким эрэ кимтэн эрэ тугу эмэ хайаан да кистиэхтээх, эгэ билиҥҥи өй-санаа былдьаһар өс-саас муҥутаабыт охсуһуулаах, кутталлаах кэмҥэ секрет хайаан да наада. Холобура, революционердар аһаҕастык туруннахтарына начаас саба баттыыр, үлтү өһүннэр буоллахтара дии. Арай көҥүл эрэ туругурдар секрет суох буолуо этэ. Фима сөпкө этэҕин билинэбин. Ол да иһин революционердар көҥүл, тэҥ быраап туһугар охсуһан эрдэхтэрэ. Оннук секрет кыһалҕаттан, наадаттан үөскүүр. Сорох секрети аһыы, буруйу оҥоруу буолуохтаах. Араас охсуһуу суолугар үктэннибит да, революционнай секрети кытаанахтык тутуһуохтаахпыт. Кыратык сыыстыбыт да дьоммутун уган биэрэбит, таҥнарааччылар буолабыт. Нууччалыы эттэххэ сразу становимся подлецами, изменниками, преступниками, предателями. Ах, ужас, Сардаана сирэйин саба тутунна. Куттаныма, туох да ис санаата кистэлэҥэ суох, сүөһү курдук сылдьыы туохха наадалааҕый? Кэм туох эмэ интэриэстээх, туохха эмэ тардыһар кистэлэҥ, баҕалаах, ыралаах буоллахха, олох хайдах эрэ кэрэтийэр. Ты прав, все это как-то романтично, поэтично. Ждать чего-то нового, хорошего. Кистэлэҥ кругокка киирдэхпитинэ туох эрэ саҥаны, солуну истиэхпит, мээнэ дьон билбэтин билиэхпит, өйбүт-санаабыт сайдыа, оччоҕо дьоҥҥо норуокка туох эмэ туһаны аҕалыахпыт. Сөпкө этэҕин, аһыыр-таҥнар туһугар эрэ охсуспакка атын улахан олоҕунан олоруохпут, баҕар кырдьык олох уларыйан атын саҥа, кэрэ дьикти дьоллоох кэм кэлиэҕэ. Иһиттиҥ дии бу киэһэ Николай Андреев коммунизм туһунан тугу эппитин. Дьэ, чахчы дьиҥнээх революционер буолуох киһи кытаанах тыллаах-өстөөх уола хаан манифеһы ааҕан баран бүтэһиктээхтик быһаарынным. Революционнай суолтан биир да хардыыны туоруом даҕаны чугуйуом даҕаны суоҕа диэтэ эбээт. Сардаана Дьэкимин тохтотто. Фима, Мин ийэлээх аҕам биһиги кистэлэҥ куруһуокка киирэр буолбуппутун арай иһиттиннэр туох диэтилэр? Биллэн турар куттаныахтара уонна кииримэҥ диэн сүбэлээн, көрдөһөн көрүөхтэрэ, санаарҕыахтара. Оччоҕо ийэттэн аҕаттан эмиэ кытаанахтык кистиир буоллахпыт. Булгу кистиэхтээхпит. Бэйэ-бэйэбитигэр андаҕайсыахтаахпыт. Чэ, эн бастаан миэхэ андаҕай, Сардаана күллэ. Андаҕайабын, Дьэкиим күллэ. Аны эн андаҕай. Кистэлэҥ куруһуокка ыллахтарына андаҕайыам. Иккиэн күлсэн баран хоннохторуттан өссө кытаанахтык ылсан, хайдах эрэ соруммут киэби киллэрэн, хоруобуйата көстөр дьиэлэрин диэки дьулуччу хаамтылар. 36. Киргиэлэй бу күннэргэ атынынан дьарыктаммакка, наар маҕаһыынын көрдө-иһиттэ, хотунун хараҕын дала далайыттан тахсан бэйэтэ туспа дьаһанан тэринэн син атыыһыт аатыран кэм көҥүллүк олоруохтааҕыттан санаата көтөҕүллэн сылдьар. Ахчайаараптан туппут уонна ыскылааттан аҕалбыт табаардарын бэрийэр бэрээдэктиир Америкаттан, Германияттан, Бельгияттан кэлбит саалар ойууларын, мандардарын ыйааһыннара чэпчэкитин, мастара тупсаҕайын сонурҕаан көрөр-истэр, сааһыт буолбатаҕын кэмсинэр. Ылбычча көстүбэт булчуттарга аналлаах, наадалаах сэдэх, күндү тээбириннэри, сээбэстэри көрө-көрө олорунан кини эрэ атыыһыттыахтааҕыттан атын лааппыларга суохтарыттан астына быһыытыйда. Дьахтар буолан баран Агриппина Акепсимовна балар хамаҕатык атыыга баралларын өйдөөн барытын соҕурууттан кэпсэтэн аҕалбытын бэркиһээтэ. Табаардарын барытын сотон ыраастаан килбэк чиҥнэс оҥортоото уонна көстүүлээх гына долбуурдарга дьаарыстаата. Тэйиччиттэн кыҥаан көрө-көрө атын лааппылартан итэҕэһэ суох киэргэттэ төрүкүт Тэн бирикээсчит буоларга ананан төрөөбүт эбиппин дии санаата. Арай сыаналарын сатаан арылыччы суруйуо суох. Дьэкиими ыҥыран аҕалан суруйтардаҕына табыллыыһы. Эй, арба табаар барыта биэдэмэскэ анньыллыахтаах. Аата, ахсаана сыаната ыйыллан уонна күн аайы туох табаар атыыга барбыта эмиэ кинигэҕэ киирэн иһиэхтээх, суумата ыйыллыахтаах. Ону хотун барытын Фатихатта Абдуловна оҥорон биэриэ диэбитэ. Киргиэлэй сарсын кинини ыҥыран аҕалыыһыбын дии турдаҕына таһырдьа чэпчэки атах тыаһа иһилиннэ. Аан тэлэс гына түстэ. «Здравствуй, Гриша», диэбитинэн Фатихатта киирэн кэллэ, эргичиҥнээн маҕаһыын иһин тула көрдө. «Ах, как хорошо у тебя!» «Хорошо, да? Очень, ты настоящий атыысыт будешь». «Настоящий, да?» «Да», дьахтар туохтан өрүкүйбүт көрүҥнээх. «Гриша, я тебе сообщу умопомрачительное. Помрачительную даже сногсшибательную новость. Туох сиигин сахалыы саҥар. Эн билигин уҥан түһүҥ. Туохтан? Эн ойоҕуҥ куоракка кэлбит Фатихатта самыытын хамсанан хайбах-хайбах гынна чыпчылыҥнаабат хара сытыы чыпчылыҥнаабыт чыпчылыҥнаабат хара сытыы харахтарынан киргиэлэй үөннээхтик тэһитэ көрүтэлээтэ уонна бытааннык кичэйэн чиҥ-чиҥник эттэ: «Биир доруобай нуучча эр киһитин кытта бииргэ кэлбиттэр адьас эр-ойох курдук тутталлар үһү». Киргиэлэй өтөс гына түстэ, саҥата суох хамсаабакка өтөйөн турда. «Итэҕэйбэккин дуу? Бүгүн подругам Федора Дорогунова Москалевтарга сылдьыбыт кини кэпсээтэ. Евгений илэ бэйэтин көрсөн барытын истэн билэн кэлбит Кырбыйдаанова кырдьык кырасаабысса эбит диир. Хаһан киирбитий? Киирбитэ уонча хоммут үһү, хаҥас хоско иккиэн хатанан баран быкпаттар үһү. Киһитэ ол ким диэн туох киһи үһүнүй? Савишна сөрүөҥнээн сүгүн эппэт үһү. Ыарыһах киһини аара суолга көрсөн киллэрбит диир үһү. Ону ким итэҕэйиэй? Улаханнык таптаһар буоланнар уонча хонукка хоско хорҕойдохторо дии. Ол аата куоракка олоро киирдэхтэрэ. Оннук ойох буолан кииристэҕэ. Фатихатта сэниэтэ суох налыс гынан аттыгар баар ыскамыайкаҕа олордо, саҥата суох умса көрдө, дьиэ иһэ иһиллээбит курдук чуумпурда. Онтон кэмниэ кэнэҕэс бэйэтин кытта кэпсэтэрдии Киргиэлэй үлүгүнэйдэ, Сөдүөрэ сымыйалыыра буолуо. Итэҕэйбэтэххинэ баран көрөн кэл. Баҕар атын аргыс киһини булкуйара буолуо. Аргыс киһиэхэ оччо иирбит буоллаҕына эйиэхэ сүгүн ойох буолбат ини, хайа ойох уонча хонукка Хайа ойох уонча хонукка эригэр кэлбэккэ атын киһини кытта сытыай. Дьэбдьи оннук буолуо суоҕа, Киргиэлэй өрө тыынна. Фатихаатта аттыгар кэлэн олордо. Оннук буолбут Федора тоҕо сымыйалыай? Фатихаатта санаарҕаан умса нөрүйэн олорор Киргиэлэй санныгар илиитин уурда. Гриша, дорогой, успокойся, не горюй. Хайа, үчүгэй саха дьахтара хаамаайы бэһиэччиги кытта булсуһуй. Оччо өйүн сүтэриэй, бэргэһэтэ суоҕун эрэнэн сааты-сууту аньыыны-хараны аахсыбат буоллаа дии. Ол улахан омук киһитин кытта билсибит дьахтар эйигин аны киһинэн да ааҕыа суоҕа. Киргиэлэй өссө ордук умсан өрүйэн барда, санна ибир-ибир гынна, хараҕын уута ыгыллан таҕыста. Фатихаатта ойон туран сонун уһулла уонна куоска курдук сүр чэпчэкитик имигэстик Киргиэлэй моонньуттан кууста, өрө тарта, оҕо курдук тобугар көтөхтөрөн кэбистэ уонна саба түһэн имэҥнээхтик ууруу-ууруу тыын быһаҕаһынан саҥара олордо. Кинини умун, күүһүн-уоҕун ортотугар сылдьар эр киһи аата ол содур дьахтары аһыйан ытыы олордоххун санааҕын түһэримэ. Дьахтар сыстыаҕынан сыстан ыгыта кууспалаата уонна уун утары көрөн олорон эттэ. Давай эн биһиги бэйэбит эр ойох буолуох, куһаҕана суохтук олоруохпут. Эн миигин таптыыгын булбат дуо, тоҕо саҥарбаккын, эн таптыыгын дуо? Киргиэлэй дьахтар оҕо курдук икки санныттан тутан олорон саҥата суох атын сир диэки хайыһан табаар дьаарыстанан турар долбуурдарынан одууласта. Гриша, мин эйигин улаханнык таптыыр быһыылаахпын. Өрүүтүн эйигин саныы эйиэхэ баҕара тартара сылдьабын. Юмшана Патыыкка хойдох эн быдан эдэргин, кыраһыабайгын. Мин эдэрим диэн, ол Байбал Усманов баай атыыһыт үрдүк дуонастаах, сотору баҕар куорат кулубата буолуо, уон хостоох дьиэлээх, мин диэхтээн, саатар ытым суох, хайа уонна кини эн бэйэҥ омугун татаар буоллаҕа дии, эһигини эр ойох буолаллар диэбиттэрэ ыраатта. Па, бэйэбиттэн 15 сыл аҕа киһиэхэ эргэ барыам дуо? Сотору кырдьан хаалыа, ол кини баайа миэхэ наадата суох, мин да баайдаахпын, маллаахпын, кини мөлүйүөнүгэр ымсыырбаппын. Оччоҕо тоҕо кинини кытта билсэҕин? Бэйэтэ бастаан булбута. Арахсыбат киһини хайыахпыный, миэхэ ыт курдук иҥсэрэр. Фатихаатта баһын кыҥнас гыннаран дьээбэлээхтик ыйытта. Киниэхэ күнүүлүүгүн дуу? Суох, күнүүлээбэппин. Сымыйалаама, күнүүлүүргүн билэбин. Кини кэлэн бардар эрэ кэпсэппэт, мин диэки көрбөт буолан хаалаҕын. Ол иһин сороҕун эйигиттэн кыһыйдахпын соруйан ыҥыран аҕалабын. Кырдьык миигин таптыырыҥ буоллар атын киһини аҕалыаҥ суох этэ. Эн сылдьыбат этиҥ дуо? Эйигин ыҥырбат этим дуо? Тулаайах аҥардас син атаҕастаан сэнээн таптаабат эрээри таҕылгын эрэ тарҕатаары сыстаҥныгын дуо? Хата бэйэҥ саатыыр оҕо оҥостуоххун баҕарар инигин. Мин эйигин чахчы таптыыбын, оннооҕор хотунум билэр. Холбоһуҥ диэбитэ ыраатта, ону бэйэтэ таптыыр ойохтоох диэн онтон сарааммын эйиэхэ биллэрэ илик этим. Бүгүн Агриппина Акипсиловна эн ойоҕун туһунан истээт, чэ хотуой Гришаны мүлчү тутума, үчүгэй киһи атаакалаа диэтэ. Кини эн биһиккини ыал оҥоруон баҕарар холбостохпутуна биир улахан маҕаһыыны хайаан да туттарар. Оччоҕо кэнники бэйэбит атыыһыт буолан барыа этибит, дьахтар өссө ордук эриллэҥнээтэ, сыстаҥнаата. Гриша, холбоһуох, ыал буолуох. Мин оҕолонуохпун, киһилии олоруохпун баҕарабын. Үчүгэй эрдээх дьахталлар наһаа ордук сан эрдээх дьахталлары наһаа ордук саныыбын. Оттон үчүгэйкээн кыракый оҕону көрдөрбүн эрэ адьас сулуйбаппын, сүрэхпэр хам туттуохпун баҕарабын, тутуохпун баҕарабын. Үчүгэйдик олорор ыалга сылдьан кэллэхпинэ бэйэбин саамай дьоло суоҕунан ааҕынабын, түүнү быһа ытаан тахсабын. Миигин эр дьон ыраахтан көрө сылдьан ыал кухааркатын курдук саныыллар. Хотуммуттан дьулайан Павел Юшмановтан атын биир да эр киһи сылдьыбат, Миигин көрбөт, билбэт, номнуо отуччабар чугаһаатым. Сотору мин диэки ким да көрбөт буолуой. Ой, какая я несчастная, Фатихатта Киргиэлэй тобугуттан ойон турда сирэйин саба туттуммутунан халааҥка оһох иэдэһигэр баран сүүһүнэн сыһынна уонна ытаан сыҥсыйда. Киргиэлэй хайын булбакка таах даллайан турда, онтон аргыый тиийэн дьахтар төбөтүттэн имэрийдэ. Фатыша, уоскуй, кэл, кэпсэтиэх, илиититтэн сиэтэн аҕалан ыскамыайкаҕа бэйэтин кытта кэккэлэһэ олордо. Соһуччута бэрт буолан мин эйиэхэ билигин тугу да хардарыахпын ыарырҕатабын, тохтуу түс, өйбүн-төйбүн булуум. Бүтүн олоҕу быһаарыы оҕо оонньуута буолбатах. Бастаан ол дьахтары булан мин эйигин мэһэйдээбэппин, эйигиттэн барабын диэх тустаахпын. Дьэ онтон сүбэтин булуохпут, биһиги холбоһорбут эн итэҕэлин көҥүллүүрэ дуу, суоҕа дуу. Көҥүллүүр татаар кыргыттара сахаҕа тахсан ыал буолан олороллор. Мин даҕаны кириэстэммит сүрэхтээх буоллаҕым дии, онон бэргэһэлэнэрбит көҥүл. Аны хотуммут эйигин бэйэтиттэн арааран миэхэ биэрэрэ биллибэт, баҕар иккиэммитин киэр барыҥ диэҕэ. Бэйэтэ холбоот туһатыыр дии, баҕар дьоҕойоно буолуо, таах дьээбэлээн эбэтэр атын туох эмэ санааттан этэрэ буолуо, уодаһыннаах соҕус өйдөөх дьахтар буолуохтаах, холбоотоҕуна даҕаны бэйэтигэр туох эмэ туһанардаах буолан холбуо. Үйэбит тухары кини хабалатыгар киириэхпит, кини илимигэр сөрүөстүөхпүт, ону толкуйдаан көрүөххэ наада. Толкуйдаан, дьахтар сүр курастык үтүктэн саҥарда. Сөбүлээбэт, таптаабат буолан толкуйдуу сатыыгын. Таптыырыҥ буоллар атын буолуоҥ этэ. Сөбүлээбэт ойоҕун барарыттан өссө үөрүөх этиҥ. Фатихатта сонун үрдүгэр түстэ. Таптаабат киһиэхэ эргэ барыам кэриэтэ ол бу курдук соҕотоҕун сылдьан кырдьыам, өлүөм. Эдэр эмник сааспар эн курдук барахлуолары булан син санаабын аралдьытыам, таҕылбын тарҕатыам. Чэ сырыт, көрүөхпүт хайа атыыһыт кыыһын ойох ыларгын, дьахтар ааны лип гына быраҕан таҕыста. Күнүс соло булан оттубатах дьиэтэ дьыбарданан, тымныынан аргыйан барда. Тас ааны хатаан баран Киргиэлэй оһоҕун оттуон саныы-саныы таһыттан мас киллэриэн сүрэҕэлдьээн бэйэлэрэ олоруохтаах түгэх хосторугар киирдэ, Ньургун утуйуохтаах хаптаһын адарайдаах кыракый мас кырабаатыгар олорон ыраастык хомуллубут быр курдук сылаас туох да үгүс мала суох хоһу эргиччи көрдө. Маҕаһыыҥҥа үлэлиир буолбутун туспа олорор дьиэлэммиттэриттэн иһиттэҕинэ баҕар сотору дьэбдьиэ киирэн кэлиэ диэн бастатан туран бу олорор хоһун кичэйэн итиппитэ оҥостубута Ахчайарап дьиэ тээбиринин барытын сойдоон илпит этэ оннооҕор көхөлөрү турута тыыталаабыт дьэ хара мурааҥхайбыт ол иһин байан дэлбэрийдэҕэ биэс хостоох мас уоругун бэрэбинэ чулуутуттан бөдөҥүттэн туттубут дииллэр наар тыа дьонугар наадалааҕынан эргинэр баҕалааҕа бу сылларга маҕаһыыннартан тимир күрдьэҕи хойгуону баһымньыны Анньыыны атын да тыа дьоно аҕыйахтык тииһинэр сэптэрин чугуун алтан иһиттэри сүүһүнэн ааҕыллар атыылаһан икки ампаары толорбут диэбиттэрэ. Дьонун өрүү олоппоһо остуола суох көрсүөн кэрэйэн ордоруна сылдьар харчытынан барытынан бастатан туран куруһуналаах эргэ утуйар кырабааты, остуолу, үс өйөнөрдөөх олоппоһу уонна атын наадалаах сээбэстэри баһаартан бараары атыылыыр дьонтон чэпчэкитик булуталаабыта. Тыа сирин курдук буолбатах куоракка ыраас Харчылаах киһи тугу барытын булар сирэ эбит. Иһит уурар долбуурдары, таҥас ыйыыр сири Дьэкиими уонна Тишканы көмөлөһүннэрэн биир күн оҥортоон кэбиспиттэрэ. Хотуну кэлэн баран хайҕаабыта, утуйар хоскутугар тэлгээн хотуҥҥар бэлэхтиибин диэн Агриппина Акипсимовна биир эргэ соҕус дьоҕус көбүөр бэлэхтээбитэ. Киргиэлэй Дьэбдьиэни кырабааттан уонна көбүөртэн улаханнык үөрүө дии санаабыта. Онтуката хайа баарый? Кини ойоҕо аатыра сылдьан билигин атын киһиэхэ иирдэҕэ, саатар биллэр-көстөр саха буолбат. Иирдэҕинэ биир эрэ киһиэхэ томорооҥҥо иириэ диэн сибиэккиирэ. Оо, саат-суут эбит, аны кыбыстыытыгар билэр дьонун ордук чуораайылар сирэйдэрин таба көрүө суох бэйэтэ буоллаҕа. Оо, дьэ, өлүү доҕор, били Сургулла Дьөгүөр этэрэ кэллэҕэ, биирдэ ол баҕайы итирэн баран ойоҕун халлайа батыһан барыа диэбитигэр өһүргэнэн сирэйгэ тыаһатан кэбиспитэ. Ол Суон Бүөтүр хамначчыттарын дьиэтигэр этэ. Сургулга охсуһаары сархаччыйбытын дьон кэлгийэн кэбиспиттэрэ. Киргиэлэй киэһэ аһыах санаата кэлбэккэ күөс өрүммэтэ, оннооҕор чаанньык оргутунан испэккэ, оронун оҥостон бокуойа суох сыппытынан барда. Куруһуналаах кыра бааты атыҥыраан уута кэлиэн кэлэн биэрбэтэ, баһын иһэ барыта санаа буолла. Биир киэһэ Тимка кэпсээбитин санаан кэллэ. Сөдүөрэ куорат иһигэр саамай хобу-сиби таһааччы кини. Мин Машкам оһоҕостоох буолбутун хотуҥҥа кини бастаан тыллаабыта. Ыал дьон олоҕун алдьатар куһаҕан саҥнаах сиргидэх. Бэйэтигэр эр киһи чугаһаабатаҕын атыттартан иэстэһэр быһыылаах. Фатихатта Тимканы кытта тутуһар. Диэн куораты толорбутун истэммин, итирэн баран кырбаары гынан туран ээҕин этиппитим, дьон ортотугар сиикэйдээбитин билиннэрбитим диэн сэһэргээбитэ. Баҕар мин олохпун алдьатаары сорунара буолуо. Дорогуунаптарга киирэн түстэхпинэ миэхэ эдэригэр эриллэн ахан биэрбитэ. Чэпчэки содур дьахтар эбит диэммин биирдэ да чугаһаппатаҕым. Ону да өһүөннүүрэ буолуо дии санаата Киргиэлэй уонна соҕотох сарсын баран Дьэкиими көрсөн бастаан дьиҥин биллэххэ сөп. Баҕар олох онно суох кэпсээн буолуо. Ситэ билбэккэ тиийдэх Пинэ тугу да булан сатаан этиэм суоҕа, оттон чахчы буоллаҕына, саатар кытаанах тыллары саҥаран тыыммын таарыам, аппын, биэбин, убаһабын көрдүөм. Ити курдук санаан уоскуйан иһэн аны Фатихатта көтөхтөрбүтүн, уураабытын, сыллаабытын өйдүү биэрэн уута адьас көтөн хаалла. Өйө-санаата дьэҥкэрэн кэллэ. Бастаан көһөн кэлэн билсистэхтэрин утаа сыстаҥнаатар, ыҥырдар эрэ итиччэ эдэр доруобай дьахтар эр киһиэхэ наадыйар буоллаҕа диэн өссө иһигэр аһына санаан холуочуйдар эрэ хоһугар көтөн түһэрэ тутуспутунан хабыспытынан барара. Итирэн баран икки түүн өссө хоонньоспуттаах, ол кэнниттэн өссө өйүн сүтэрэ сыспыта. Дьэбдьиэни таптыыра, тыктыыра бэрт буолан олоҕун алдьатыан баҕарбакка, онон баччааҥҥа диэри туттунна. Ити эйигин таптыыбын диэн оруннаах буолуон сөп. Урут даҕаны хаста да быктарбыта. Ким да миигин таптаабат диэн ити бүгүҥҥү курдук өссө биирдэ ытаабыта, онно аһыммыт санаата өссө да хаала илик. Оттон дьиҥэр кинини Киргиэлэй Дьэбдьиэҕэ ыраах тиэппэт, чэпчэкитэ силээрчэҕэ өтөрү көстөр. Хотуҥҥа биирдэ эмэтэ эдэр, мааны киһи ыалдьыттаатаҕына уонна киниэхэ иҥээҥнээтэҕинэ букатын атын буола түһэр, көрөрдүүн, истэрдиин уларыйар. Хайа уонна кубулҕатын оҕото баар буоллаҕа. Арыт күн ньаалаҕай курдук аҕаамах, арыт күн хайыһан да көрбөт буолан хаалар. Төһө да таптыыр курдугун иһин итинник ойох олоххо бука эрэйдээх буолуо ээ. Этиһэллэрэ, икки эллэһэллэрэ икки тэҥ эрдээх ойох баар буолаллар. Олор да олор хаһан да ыпсыылара кыттыбат, ол кэриэтэ Дьэбдьиэни кытта саҥата суох көҥдөйдүү өйдөһөн, көнөтүк судургутук үчүгэй эрэ өртүн өйдөөн санаан үтүө суобастаахтык бииргэ олорбут ыраах ордук этэ. Саһын тухары сытыары сымнаҕас саха дьахтарын кытта саха киһитэ үйэни күрдьэҕитэ киириитэ-тахсыыта суох көнөтүк олордор син үрүк-төрүк үчүгэйдик кылгас үйэтин моҥуо этэ. Онтон өйүнэн, майгытынан, мэйиитинэн уһуну-киэҥи саныырынан ама хайа саха дьахтара тэҥнэһиэй. Онон Киргиэлэй киниэхэ өрүү кутун-сүрүн баттатара. Ол иһин бу акаары оҕо курдук умса көрө сылдьыам дуо диэн эр киһитин биллэрэн утары дууллайа күүһүнэн куоракка киирэн буккуллан тэккиллэ сырыттаҕа. Дьолу сомсуом диэбитэ дьолуттан матан эрдэ. Оо, дьэ, олохтоох толкуйа суох тойооску быһыылаахпын. Киргиэлэй бэйэтиттэн кэлэн иһэ курдук буолан иһэн атыны санаан кэллэ. Дьиҥэр Киргиэлэй сабардамтан күрэммитэ эбээт. Сааһын тухары киниэхэ сорук боллур буолумаары, кинилэрдээҕэр буолуох араас дьон куоракка киирэннэр син ыал аатын ылан, бэйэлэрин бастан, бэйэлэрэ билинэн олороллор. Дьэбдьиэ биһикки кинилэртэн туох итэҕэстээхпитий диэн хоһуун санаанан куоракка киирбитэ эбээт. Дьэбдьиэ төһө да саараатар, ону оччо утарсыбатаҕа, иирсибэтэхтэрэ, этиспэтэхтэрэ. Киэҥ холку мугутаан туох куккун туттарбыт куоратыҥ буолла диэбитэ эрэ. Бастаан киирдээн утаа муор-туор сылдьан баран сир-сир курдук олох-олох курдук син улам орун оннугар түһэн барбыта. Түмүгэр бу бүгүн бүтүн улааппыт ойону буолан сыттаҕа. Онон соччо кэмсиниэ да суох баар этэ. Кылаабынай санаатын хиристээ дии. Аны сабардамҥа ким да оҕуурдаан төннөрбөт. Оттон бэйэтэ бу икки сыл иһигэр өйдүүн-санаалыын, быһыылыын-майгылыын төһөлөөх уларыйда, төһөлөөх урут билбэтэҕин биллэ, көрбөтөҕүн көрдө, кулгааҕа хараҕа кэҥээтэ. Билигин нэһилиэк кинээстэрин чарчыыналарын, сабардам курдук ньүдьү-балай баайдары аннынан саныыр киһи буолла. Аны кинилэр баттыгастарын, балыырдарын утары охсуһан да турдаҕына көҥүл. Оннооҕор ыраахтааҕыны утары охсуһар дьоннору кытта чугастык билсистэ, көрсүстэ. Өссө кыра да буоллар кинилэргэ көмөлөстө. Киргиэлэй итини санаат этэ-сиинэ күүрэн, санаата күүһүрэн кэллэ, оронугар тыыллаҥнаан ылла. Туох барыта чэпчэки, судургу, тугу барытын кыайыах, хотуох курдукка дылы буолла. Арай, дьэбдьиэ, арай кини боппуруоһа туохха да кыайтарыа суох курдук кытаанах. 37. Оо, дьэ күн-дьыл бокуойа суох ааһан иһэр. Куоракка киирбитэ номнуо сүүрбэччэ хонон эрэр. Киргиэлэй кэлэ сылдьыбата. Хантан да мин киирбиппин истэ илик буоллаҕа дуу. Үдүрүн кэлэ сылдьыбыт Дорогуунап балта Сөдүөрэ кэпсээн куоратын оттон олордоҕо. Аҕаамахтана муода да дьахтар, саҥата элбэҕин абааһы көрөн, дьэбдьиэ хоһугар киирэн баран тахсыбатаҕа. Ол үрдүнэн ааҥҥа иккитэ быган көрбүтэ. Хата Баһылай Уйбаанабыстан дьулайан киирбэтэҕэ быһыылааҕа. Савишна баһаарга барбытын кэннэ соҕотоҕун дьиэҕэ хаалан олорон, Дьэбдьиэ ону-маны санаата. Үнүрүүн Баһылай Уйбаанабыһы балыыһаҕа киллэрээт түргэнник Киргиэлэйи көрсүөм санаабыта, Дьэкииминэн кэлэн көрүстүн диэн илдьит ыытыан баҕарбыта. Онтон нөҥүө күнүгэр Киргиэлэйи көрүстүм диэн Дьэкиим кэлэ сылдьыбыта. Эн тускунан туора куһаҕан сураҕы истэн санаата олус алдьаммыт Баһылай Уйбаанабыс уонна Эн тускунан арааһынайы ыаһайалаан ыйытта, арааһа күтүрүүр быһыылаах диэбитэ. Дьэкиим кырдьыгынан барыта үчүгэй өртүнэн кэпсээбитин букатын итэҕэйбэтэх. Ону истэн Дьэбдьиэ баран көрсүөн саныы-саныы баҕар бэйэтэ кэлээри диэн кэтэстэ да киһитэ биллибэтэ. Тыаҕа хобороос дэлби үрэн-тэбэн Баһылай Уйбаанабыска Киргиэлэй күнүүлүүр быһыылааҕа да ону биллэрбэтэ этэ. Били Сөдүөрэ хотука тугу тиэрэ-маары туойда буолла. Катя кэпсээниттэн иһиттэххэ ыаллар икки ардыларыгар хобу-сиби таһар дьахтарыгар сөп. Сотору баһаарга уһаабакка Савишна хараҕын тиэрэ көрөн тылын туора ытыран кэллэ. «Дуня, тумара тоҕо кэлэ сылдьыбатаҕын дьэ биллим. Баһаарга Сөдүөрэ Дорогунованы көрүстүм. Ол дьахтар аҕыйах хонуктааҕыта Абдулла татаар кыыһыгар Фатиша бара сылдьыбыт. Ол кыыс Гриша Тумарыкыапка эргэ барарга быһаарынным. Хайаан да иннин ылыам, хотунум көҥүллээтэ. Эһиил Гриша эһиэхэ улахан маҕаһыынын икки отделын туттарыам, мануфактураны уонна парфюмерияны диэтэ. Оччоҕо күндүүбүт сотору байабыт, кэнники атыыһыт буолуохпут диир үһү. Ону эн кырдьык буолуо дии саныгын дуо? Кырдьыгы ханна барыай, Фатиша икки дуора икки уу тэстибэт дьүөгэлиилэр, ис кистэлэҥнэрин мэлдьи кэпсэтэллэр. Дьэбдьиэ долгуйбутун биллэримээри судургутук «Соччо итэҕэйбэппин» диэтэ. Дьэкиим Киргиэлэй санаарҕаабыт, кута-сүрэ тостубут көрүҥнээҕин туһунан эппитин өйдөөтө. Арахсарга быһаарыммыт буоллаҕына хайаан да кэлэн этэн барыах этэ. Катя итини мээнэ кэпсии сылдьыма, баҕар букатын онно онно суох кэпсээн буолла. Эн Сөдүөрэҕин соччо эрэммэппин эбээт. Сөдүөрэ сороҕор халытааччы, арыт өйүнэн оҥорон уорбалаабытын кырдьык курдук кэпсээччи. Ол да буоллар хантан оҥо быһан итинник кэпсиэй, куһаҕан сымыйа буолбат дииллэр. Дьэбдьиэ дьиҥэ биллиэр диэри бэйэтинэн Киргиэлэйгэ бара сылдьар былаанын тохтотто. Дьэкиими ыытан ити кэпсээн кырдьыгын сымыйатын биллэрдэххэ сөп буолсу. Кэнники кэмҥэ Дьэбдьиэ наадата, кыһалҕата элбээн, дьиэҕэ таба олорбокко туһааннаах наадаларыгар элбэхтик кэлэр-барар, бииринэн куорат балыыһатыгар сытар Баһылай Уйбаанабыһы ыарыылаах ыарыылыахтаах, көрүөхтээх таах быраҕыан санаата буолбат, саатар эмин кэмигэр иһэр диэн наада. Иккиһинэн Сидор Москалевтуун Егор Егаев көмөтүнэн Сашалаах Ньургуну оскуолаҕа киллэртэрээри бараллар-кэлэллэр. Үсүһүнэн хаайыыга олорооччуларга иһит, таҥас, ас буларга Елизавета Дмитриевнаҕа көмөлөһөр. Бу күннэргэ Нестеров эмчик кэлэн Солобуодаҕа ааста, Баһылай Уйбаанабыска иккитэ сылдьан элбэҕи кэпсэттилэр, куорат эмчиттэрин кытта сүбэлэһэн хайдах эмтииллэрин быһаарыстылар. Барарыгар Уйбаан Уйбаанабыс дьэбдьиэҕэ кистээн, киһибит өрүттүбэт буолбут ыарыыта наһаа көйбүт уонна сүрэҕэ мөлтөх, арааһа соччо уһуо суох диэн биир үксүн санаатын онон түһэрдэ. Ыарыылыы кэпсэтэ олорон сотору өлүө, буор анныгар киириэ дии санаатахха наһаа ыарахан. Бэйэтэ даҕаны өлөргө олох бэринэн сытар, сотору-сотору туох эмэ кэс тыллары этэр. Хаста даҕаны кытаатан Ньургуну үөрэттэр, өйө-тыла бэрт, үчүгэй киһи тахсыыһы диэтэ. Сотору-сотору Киргиэлэй Киргиэлэйи ыйыталаһар, Үлэҕэ киирбит сураҕын истэн үөрэр, куорат ыала буолбуккут ордук тыа олоҕо кытаанах диир. Икки күн Дьэбдьэ Елизавета Дмитриевнаны кытта «Гражданин города Якутска от группы политсыльных» диэн бэчээттэммит ыҥырыы суруктаах хас даҕаны ыалга сылдьыталаабыттары көрдөһө умналаһа сылдьар курдук санаан Дьэбдьиэ бастаан ыалга кыбыста-кыбыста киирсэрэ, онтуката дьон соччо туора көрбөккө буолар буоларын курдук элэккэйдик көрсөллөр, кэпсэтэллэр, тугунан эмэ көмөлөһүөхтэрин баҕараллар, сорохтор буун оҥорбут дьон туһунан ону-маны ыйыталаһаллар. Уопсайынан, Балай эмэ элбэх иһити түөрт суорҕаны отучча солкуобай харчыны буллулар. Бүгүн биэс чаас кэнниттэн биэс ыалга сылдьарга испииһэк оҥостубута. Лиза кэлэрин кытта баһаар чугаһыгар Павлов нээччитэ, атыыһыт, саҥа туттубут таас дьиэтигэр олорор баай огдообоҕо Татьяна Андреевна Афанасьеваҕа бардылар. Ол хотун судаарыскайдарга ордук народниктарга үчүгэй сыһыаннааҕын туһунан истибиттэрэ. Урут киниэхэ Владимир Галактионович Короленко олоро сылдьыбыт үһү. Билигин тыаттан киирдэҕинэ Эдуард Карлович Пекарскай түһэр дииллэр. Анныгар лааппылаах хас да ыал олорор таас дьиэтин иккис мэндиэмэн арҕаа муннугун хаҥас өттүтүгэр баар ааны тоҥсуйан иһирдьэ киирбиттэрэ. Аан хоско кумааҕыга умса түһэн суруйа олорор киһи төбөтүн көтөҕөн ачыкытын үрдүнэн көрдө. Дьэбдьиэ көрөөт биллэ, били кини кыыс эрдэҕинэ ыаллыы Дьүлэй нэһилиэгэр олорбут Хаарылабыс диэн ааттыыр судаарыскайдара эбит. Ол иһин урут түһэн «Здравствуй, эдибээр Хаарылабыс» диэтэ. «Здравствуй, здравствуй, кимҥиний бу миигин билэр, Огдооччуйабын Сүөдэр уола Мэхээлэ кыыһабын». «А, Федор Васильевичка, Васильевича, внучка Авдоша, Евдокия, свадьбаҕар сылдьыбытым хантан кэллиҥ? Чуораайыттан киирэ сылдьабын. Подругам бу кимий? Елизавета Дмитриевна баран илии тутуста бэйэтин ааттаата уонна ыҥырыы суругу туттарда. Эдуард Карлович остуолга уурбут ачыкытын ылан суругу бэрт болҕомтолоохтук аахта. Онтон харытын остуолга ууран таалын олоро түһэн баран эттэ. По весьма важному делу, оказывается, ходит, ходите. Надо им помочь. Во-первых, передайте им мое глубокое сочувствие. Во-вторых, киһи муннукка баран хаптаҕай сурук дьааһыгыттан биир пачка харчыны аҕалла. Ровно гонорар ылан олоробун. Биир мөһөҕө сиэртибэлиибин, эттэ арыыта атыылаһан биэриҥ. Ол түрмэҕэ Көҕөлөн хааһыттан уонна хара ууттан атын аһаппат дойдулара буолуо. Эдуард Карлович хос аанын диэки хайыста. Татьяна Андреевна таҕыс эрэ наадалаах ыалдьыттар кэллилэр. Уҥа диэки баар хостон моҕоҕо хантаччы аспыт хара бараан улахан сирэйдээх, алта уончалаах суон эмээхсин аҕалаан, түөһүллэн дьахталлары көрбүтүнэн хостон тахсан кэллэ уонна аргыый алтахтаан уҥа диэки турар кириэһилэҕэ кутас гына олорунан кэбистэ. Бу кимнээххитий? Бу Ролова диэн врач, мин тыаттан киирэ сылдьар дьахтарбын. Тыаттан хайа диэкиттэн, Чуораайыттан. Ээ, Уйбаан Уйбаанович Нээстэрэп луохтуур баар сириттэн. Ол киһи манна ити дьоҥҥо сылдьааччы, миэхэ эмп биэрэн абырааччы. Хата бу луохтуур эмиэ бэйэтинэн кэлбит. Подаграм көптө. Хата эмтээх буолаарай? Татьяна Андреевна бу биһиэхэ сурук аҕалбыттар. Эн аатыҥ эмиэ сурулла сылдьар ааҕан биэриим. Пекарскай кумааҕыны тэлэмнэттэ. Эмээхсин суругу олус сэргээн иһиттэ, нууччалыы билэр эбит барытын өйдөөтө. Соҕурууттан кэлэн сууттуохтара дииллэр, түрмэҕэ өр туталлара буолуо. Иҥииччэҕэ эттээх тулуйбат сирин кэпсииллэр, ньээччитэ кыра уола арыгылаан баран охсуһан биир киһи атаҕын тоһутан үс ый сытан кубарыччы хатан тахсыбыта. Эмээхсин күөмэйин муҥунан саҥаран аҥаатта олордо. Эдуард Карлович диэки көрөн ылаттыыр. Судаарскайдар сахаларга туох даҕаны куһаҕаны оҥорбуттара суох. Эмиэ Владимир Галактионович уонна бу дьон курдук уопсай дьыала туһугар мөккүһэн буруйга-сэмэҕэ түбэспит дьон буоллахтара дии. Татьяна Андреевна биһиги ыраахтааҕыны утары саа-сэп туппатахпыт эбээт. Син биир утары мөккүстэххит дии. Тура-тура ыраахтааҕыны кырыыгы буолбат дуо эмээхсин дьэбдьиэни тонолуччу көрдө. Бу саха дьахтара туох сыһыаннаах буолаҥҥын бу дьыалаҕа кытынныҥ? Ээ, биһиэхэ Чуораайыга олорбут билэр үөрэхтээх үтүө дьоммут киирэн бууҥҥа кыттыспыттара. Уонна бу дьүөгэм бииргэ сылдьыах, доҕор буол, сахалары кытта кэпсэтэрбэр көмөлөс диэн көрдөспүтэ. Нууччалары кытта билсэр доҕордоһор дьүөгэлэнэр сэргэх, сайаҕас оҕо эбиккин, эрдээххин дуо? Дьэбдьиэ курус гынна, нэһиилэ ыган баар диэтэ. Эмээхсин уорбалаабыт курдук көрбөхтөөн баран көбдьүөрэ соҕус эттэ. Чэ ити суруккутугар миигин биир сүөһү этин биэрэр диэн суруйум төһө да күн судаары утары турбуттарын иһин баттатан атаҕастатан синнэригэр түһэн саа сэп туттахтара. Кырдьыга даҕаны бу Булаатап диэн куһаҕан күбэринээтэр буулаата быһыылаах. Баспын быһыахтара диэн куоракка үгүс судаарыскайдар олороруттан куттанан дуухайаан кэлбит дьон барытын хоту үс Халыма түгэҕэр, арҕаа үс Бүлүү баһыгар утаара олорор дииллэр. Икки-үс сылга уурунан кэлбит кыра буруйдаах барахсаттар кэм бу киһилээх сүөһүлээх киин сиргэ олорон буруйдарын боруостаан барыах этилэр буоллаҕа дии. Итиччэ эдэр дьон олохторо дьоллоро өссө иннилэригэр баар буоллаҕа дии. Өйдөнөн, көннөрүнэн ыал дьон буолуохтара, баҕар, Маннааҕы баһылыктар наһаа бардамсыйан сууту-сокуону кэһэннэр талбыттарынан дьаһайаннар, онон буойдаан турда дииллэр билэр дьон. Урут кырбыыкын күбүрүнээтэр саҕана син им-дьим сылдьыбыттара. Һоччо атаҕастаата-баттаата диэн айдаан суоҕа. Арай Астраханцев кулубаны дьон бары сөбүлээбэттэр. Ол баҕайы билиҥҥэ диэри барбакка бу дойдуну букатын буулаата быһыылаах. Сахалары олох кыыл курдук көрөр, саныыр Күтүр үһү, тугун биһиэхэ былдьаппыта буолла, бу дьиэ хаһаайына нээччигэ, нээччитэ Баабылап атыыһыт, кини хара дьыалатын барытын билэр, кэпсиир, хара маҥнай кэлиэҕиттэн атыыһыттартан бэрик ылан, билсэр дьонноругар, аймахтарыгар уонна улахан тойотторго соҕуруу түүлээх бөҕөнү уһаара олороро олороро үһү. Ордук Громова хотун бирикээсчиттэрин тутуһар дииллэр. Мин билэрбинэн кини кэлиэҕиттэн куорат тугунан да тупсубата. Хата урут оҥоһуллубут муосталар, күрбэлэр тарата, таратаардар сытыйаннар, алдьананнар туора-маара бардылар. Саас аайы киһи бөҕө атаҕын тоһутар. Собуор таһынааҕы аккыырай саадыгар олордуллубут маһа барыта хатан кууран бүттэ. Арай ынахтаах саха ыалларын саас аайы куорат таһыгар таһаараары үүрэр, үтүрүйэр ыстырааптаан сордуур. Ол оннугар нууччалар бары хортуоппуй олордон сибиинньэ тутан куорат иһин хара бадараан оҥордулар. Ону улахан кыайыынан ааҕынан манна кэлин 15 сыл үлэлээн үс мэтээли иилиннэ уонна түөһүн охсо-охсо аанньа бэрик биэрбэт саха атыыһыттарын дирбийэр, кыһарыйар. Бары түһээни тардыыны кинилэргэ кинилэртэн ылар. Ити барыта ньээччитэ кэпсээнэ. Эмээхсин кэпсээнэ барыныа суоҕун билэн Бекарская тылыһынна. Татьяна Андреевна бу барышнялар бука тиэтэйэллэрэ буолуо, эттэрин хаһан кэлин ылаллар. Ээ, хаһан баҕарар кэллинэ, соччо сыата суох эт буолуо да минэ үчүгэйдик барыа. Чэ уонна хотуйдаар бу бэйэлэрэ ыстаана да суох судаарыскайдары кэрийиэхтээҕэр дьэбириэй атыыһыттарыгар сылдьыҥ. Ол бууну оҥорбут дьон үгүстэрэ сураҕа дьэбириэйдэр үһү. Улахан өйдөөх омук буоланнар дьэбириэйдэр бэйэ-бэйэлэрин хаан тардыһаннар мэлдьи харыстаһаллар, көмүскэһэллэр. Баай дьэбириэйдэр баҕар улаханнык улаханнык сиэртибэлиэхтэрэ. Уонна дьэ этиҥ, оннооҕор тулаайах аҥар аҥардас эмээхсин Татьяна Охоноойобуна Охонооһойово биир сүөһү этин биэрдэ уонна эһигини ыҥырар диэҥ. Төһө да баай батталын суох оҥоруохпут диэтэллэр, ол өрөспүүбүлү өрөс өрөбүлүсүөньэрдэр диир дьоҥҥут баҕар хоргуйартан өрүһүйбүтэ диэн миэхэ махтаныахтара. Дьоҥҥо үчүгэйи оҥордоххо таҥара махтанар дииллэр. Онон өллөхпүнэ Ыраайга Ыттаайабын аатым ааттанаарай эккит эккитин ким кэлэн ылар Кралин диэн оҕонньор сарсын кэлэн атынан тиэйэн илдьиэ чэ үчүгэй илтин ол тоҥхооройу билэбин дьахталлар туран бараары оҥостубуттарыгар Эдуард Карлович Лиза Дмитриевнаттан ыйытта бэйэ эрэ били благадаттан тахсыбыт Никифорова хайаабыттарай хаайыыга олордубуттар дуо Суох, тыаттан киллэрэн домашнай арестка олордуохтар үһү. Ол аата син биир буруйга тардаары гыннахтара. Чаплин улаханнык сүгүрүйэр киһитэ быһыылааҕа. Оннооҕор Саҥа дьыл бэчириҥкэтигэр ыҥыран ыалдьыттаппыта. Ол киһи манна миэхэ уонна Ионовка сылдьан сахалар тустарынан наһаа хасыһан ыйыталаһар. Бу кыраай туһунан литератураны барытын аахпыт эбит, онон сорох боппуруоска бэйэбитин муннукка хаайталаата. Сталинград, Москва улахаттарын эргимтэлэригэр тыыллан-хабыллан тахсыбыт киһи, онон дьону барытын аннынан саныыр, туспа тойуктаах бары боппуруоһу бэйэтин идеологиятынан, философиятынан аттаран толкуйдуур, боппуруоһу барытын политикаҕа кубулутан өйдүүр. Ханна кыра народностар олорор Россия провинцияларын барытын колониянан ааҕар. Ону мин утарабын. Дьахталлар кини этэрин соччо болҕойон иһиллээбэттэрин көрөн Эдуард Карлович соһуйбут курдук тура эккирээтэ кэлэн илиитин биэрдэ. Мээнэ лахсыйан бардым бырастыы гынын. Эһиги тиэтэйэр буолуохтааххыт. Наадалаах дьыаланы оҥорор эбиккит ситиһиини баҕарабын. Дьахталлар улаханнык баһыыбалаан махтанан тахсан бардылар. Афанасьева эмээхсин атыыһыттарга сылдьыҥ диэн өйдөөх наадалаах сүбэни биэрдэ. Кинилэр политикаҕа охсуһууга соччо умньаспаттар, хата либеральнай, прогрессивнай, гуманнай буола сатыыллар, ол-бу бууна, айдаана суох уу чуумпутук олорон баайдарын эрэ хаҥатар баҕалаахтар. Испииһэккэ суоҕун үрдүнэн Огдообо хотун сүбэтинэн биллэр испиир атыылаһааччы контрабандист атыыһыкка хоту дойду көс олохтоохторун соролоон иирэ байан эрэр Сосновскай атыыһыкка сырыттылар. Үрдүк нүксүгүр уҥуохтаах, этэ суох синньигэс уҥуох сирэйэ бүтүннүү хоҥсойбут токур мурун киһи ыҥырыы суругу ылан ортолуу ааҕан иһэн дьахталларга төттөрү уунна. Үрүҥ ыраахтааҕы былаһын утары турбут бүтүн область олоҕун долгуппут политиктары, крамонниктары кыратык даҕаны аһаммаппын, копейканан да көмөлөспөппүн, хайа алдьархайа оҥороллор дии санаабытым хата хаайыыга симилиннилэр. Дьэ, нус-хас утуйар инибит, көрдөөбүттэрин ыллаллар сөп этэ, кинилэри ытар кыра, ыйаан өлөртүөх баара. Контрабандист ити тылларыттан эттэрэ салаһан дьахталлар таһырдьаны былдьастылар. Киниэхэ сылдьыбыттарын кэмсиннилэр. Хараҥа дьону албыннаан алдьатан байартан атын туох да интэриэһэ суох көтөр. Итинник тыллаах киһи төрөөбүт да быраатын ыт ыттарарын ыйаттарарын кэрэйиэ суоҕа. Елизавета Дмитриевна кэрийии бөҕөнү кэрэйдэ. Пекарскайдаахха уһуннук олороннор уонна Сосновскайтан санаалара түһэн дьахталлар атын ыалга барбатылар. Сааскытыҥы намылхай киэһэ чуумпу уулуссанан иһэннэр Дьэбдьиэмискэ ыйытта. Сашаны хайыыбыт? Кинилэр Сашаны хайа ньыманан төрөппүт дьонугар Колесниковтарга ыпсары тиксэрэр туһунан сүрдээх өр сүбэлэспиттэрэ, бастаан Савишна тылын ыларга быһаарсыбыттара. Ол да буоллар киниэхэ хайдах этиэхтэрин булбатахтара, сатаан кэпсэппэккэ Катя өрө таһынан турара, икки саастааҕыттан ииппит, оҕолообут, бэйэтэ төрөөбүт дьахтар оҕоттон матыын баҕарбата чуолкай, онон кинилэр өссө толкуйдуох, атын дьон дьону кытта сүбэлэһиэх буолбуттара. Мин табыллар сүбэтин була сылдьабын. Лиза Дьэбдьиэни хонноҕуттан ыга харбаан харбаата сыста түстэ. Бырачыас оҥорооччулар ортолоругар биир дьахтар бэргэһэтэ суох биир дьыалалаах киһиттэн төрөөбүтэ 6 ый буолла. Ону сокуоннайа суох төрөөбүт оҕонон ааҕаннар детскай приютка биэрбиттэрэ, дьахтар бэйэтэ иитэрин көҥүллээбэтэхтэрэ. Ону биир юрист сыылынайынан кэпсэтиннэрэммит, хайа баҕарар олохтоох гражданнарга усыновление бэрээдэгинэн биэрэргэ көҥүл эттибит. Ол оҕону баран мин көрө сырыттым, үчүгэйкээн баҕайы уол оҕо. Номнуо олорор буолбут, көрөммүн олус уйадыйдым. Москалевтар курдук үчүгэй дьоҥҥо түбэстэр дьол буолуо этэ. Хата ол оҕону Катяҕа көрдөрүөххэ, хайаан да таптыы көрүө, ылыа, оччоҕо төрөппүттэрэ улаханнык үөрүөхтэрэ. Ол юрист бары дьыалатын түргэнник оҥоруом диир. Оо, дьэ бэрт да буолуо эбит, оттон Колесниковтарга хайдах этэбит? Сүбэлэһэн бараммыт кинилэргэ эмиэ иккиэн бары сылдьыахпыт бастаан Савишна сөбүлэҥин ылар наада. Маннык дьыалалар хайдах оҥоһуллалларын Исидор Иванович бэйэтэ үчүгэйдик билэр буолуо. Оо, дьэ барыта түргэнник ыбыстар, табылыннар, Колесниковтар барахсаттар төһө эрэ дьоллоох курдук сананар этилэр. Бэйэ төрөппүт оҕотун булуу улахан дьол буолуохтаах. Оннооҕор туора оҕону иитэллэр, оҕолуу оҕоргууллар. Дьэбдьиэ бэйэтэ оҕоломмут курдук көтөҕүллэ санаата уонна бу дьыаланы түргэнник төрдүгэр тиэрдэ охсуон баҕарда. Дьиэлэригэр арахсар уулуссаларынан муннугар Дьэбдьиэлээх Лиза кэпсэтэ турдахтарына биир чугас дьиэ кэликкэтиттэн икки-три киһи тахсан кэллэ. Арай билэр киһитин саҥата хаахынаата. Оо, ол дьахталлар тураллар барыах дьулустаан харчыта көрдөөх. Биэрдэллэр да биэрбэтэллэр да ылыах, били улахан быһаҕым баар дуо? Атаҕын кириэстии мараастыы үктэнэн өлөр итирик киһи кинилэр диэки байаат байааттаҥнаабытыттан куотаннар дьахталлар сыстан хааллылар. Дьэбдьиэ халлаайы халлайы билэ биллэ, олох куорат илиэчиискэтэ буолан эрэр эбит дии санаата. Төһө да киэһэтин иһин Москалевтарга Киргиэлэй кэлэн күүтэ олорор эбит. Дьэбдьиэни көрөөт киһи күлүөх курдук курдук холурдук тура эккирээн тоҥхох гынна дорообо диэтэ уонна хонойуонан хонойон ахан турда дыраастый Дьэбдьиэ эҕэлээх соҕустук унаарыччы сыыйан нууччалыы дорообосто уонна эрин диэки көрбөккө түҥнэри хайыһан туран былаатын сүөрдэ бэргэһэтин уһулла түгэх хоско ааста. Савишнай эт хоторун баран дьиэ дьону остуолга ыҥырда уонна Дьэбдьиэни тахсан аһаа диэтэ. Дьэбдьиэ тахсан саҥата суох Киргиэлэй аттыгар баар олоппоско олордо уонна Савишна диэки көрөн Бүгүн ким сырытта диэн ыйытта. Суох ким да сылдьыбата арай ити Киргиэлэй кэлэн эйигин күүппүт ыраатта. Ол тоҕо күүтэр? Кэпсэтэрдээх атым Киргиэлэй хоруйдаата. Туох туһунан? Дьиэ-уот туһунан. Ол дьиэлэммитиҥ дуо? Ээ, дьиэлэнэн, хотунум булт сэбин атыылыыр лааппыга биригээччигинэн анаабыта. Аҥарыгар бэйэбит олоруохпут. Дьэбдьиэ эҕэлээхтик ыйыппытын Киргиэлэй өйдөөбөтөҕүн иһин мүчүк гынан күллэ уонна эмиэ түөргүлээн ыйытта. Ол кимниин олороҕун? Кимниин буолуой? Киһи тугу хоруйдуон билбэккэ олоппоһун хаадьаҥнатта. Саҥа кэргэҥҥинээн дуо? Ээ, суох, хантан саҥа кэргэн кэлиэ, Киргиэлэй өс киирбэх эппиэттии оҕусту дьон сирэйин-хараҕын көрдө, Савишна күлэн саһыгыраата. Оттон Абдулла татаар кыыһын Фатихаттаны ойох ылан олорор диэбиттэрэ дии. Ээ, сымыйа ол, сымыйа ол, ким инньэ диэбитий? Олох сымыйа дуо? Хайа туох эрэ оруннаах буолаары, Дьэбдьиэ эрин батары көрөн олорон ыйытта. Оо, ол дьахтар ойоҕуҥ атын киһиэхэ эргэ барбыт, миигин ойох ыл диэн дии сырытта. Икки дьахтар Москалевтыын бары күлүстүлэр, Киргиэлэй уоттаах чох курдук сирэйэ кытаран хаалла уонна тугу да булан эппэккэ өрө көбүөхтүү олордо. Чэ уоскуй аһаа, дьиэлээх буоллаххына, дьахтар көстүө буоллаа дии, хата сарсын дьиэҕин баран көрүллүө, куоракка киирбит атыыһыт буолбут киһи байан-тайан ахан олордоон дии. Ийээ, ийээ, аҕам маҕаһыыныгар араас саалар бааллар үһү, өссө эһэни, тайаҕы ытарга кэрчиэстээх бэрдээннэр бааллар үһү, бөрөнү, саһылы, бэдэри туттарар хапкаан диэн баар диир. Оччо элбэх баайдаах атыыһыт эн биһикки диэки хайыһан да көрүө суоҕа. Ийэ, аҕам мин сытар кырабааппын атыыласпыт үһү. Дьиэбит, дьиэбит баран олорорго бэлэм үһү. Мин аҕабын кытта бүгүн барсыах буоллум. Лахсыйыма, сарсын Исидор Иванович Сашаны кытта оскуолаҕытыгар илдьэн туттарыа. Кумааҕыларыҥ бэлэм дуо? Бэлэм, барыта бэлэм. Чэ, үчүгэй, аһаат, утуйуҥ, сарсыарда эрдэ туруоххут. Тугу да быһаарсыбатах курдук санаан мунаахсыйан курустук туттан олорбохтоон баран Киргиэлэй туран таҥныбытынан барда. Исидор Иванович ойоҕун кынчарыйда. Катя, аны эн Доргуунаптарга атаххын угума, Сөдүөрэни кытта куодараһаргын уурат, хобу-сиби тарҕатан ыал олоҕун алдьатыаххыт. Онно мин туох кыттыгастаахпыный? Бэйэҥ истэн олордоххуна Сөдүөрэ Доргунова бэйэтэ кэлэн кэпсээн кэҕийбитэ дии. Ону мин истибит эрэ буруйдаахпын. Буруйа суох буоллаххына үчүгэй буоллаа дии. Эр киһи эйэ дэмнээхтик саҥарда уонна Тумарыкыап диэки хайыста. Киргиэлэй Кузьмич, хайа, атыыҥ хайдах баран эрэр? Ээ, саас буолан атыылаһааччы элбээн эрэр. Булчуттар тыаттан киирдэхтэринэ киһи өссө элбиэ дииллэр. Оннук буолумна, табааргынан хайдаххыный? Булчукка наадалаах барыта баар, хапкаан, бэрдээн ботуруона, сап. Илим, кыл курдук мэнээк көстүбэт күндү табаардара Ахчайаарап атыылаабакка лааппытын ыскалаатыгар таах мунньа сыппыт. Ону көрөн хотун улаханнык уордайда. Харчытын уган баран бэйэтэ ылаары тэриммит, ону хотуна түүлээхтэн атыҥҥа биэримэҥ диэн бобон кэбиспит эбит. Онон моһуогуран сатаан ылбатах быһыылаах. Ылбыта буоллар элбэх харчыга тиэрдэр тиэрдэрэ хааллаҕа. Ити маҕаһыыҥҥа үлэлээн улаханнык байбыт киһи диэн куорат бүтүннүүтэ билэр. Буолуо. 36. Нөҥүө күнүгэр Ньургуну оскуолаҕа атааран баран Дьэбдьиэ Киргиэлэйгэ барда. Күөх хонуу биэрэгин үрдүнэн биэрэстэттэн ордук сири хааман сааскы ылааҥы сарсыарда сөрүүн салгынынан тыына истэ, уҥуоҕа сүһүөҕэ чэпчээбитэ сүр, бэҕэһээ киэһэ үтэн анньан көрөн Киргиэлэйи муҥнаата быһыылаах. Кэнникинэн иһигэр аһына санаата төһө да буккуллаҕаһын иһин дьиҥэр өс киирбээх көнө судургу санаалаах сордоох. Улаханнык буккулунна, ханныгын да иһин ол татаар дьахтарын кытта кыра аньыылаах быһыылаах, хата төбөтүн сүтэрбэтэх. Оччо бэйэтинэн булар тылланар дьахтарга иириэн да сөп этэ. Эр киһи буолан баран хайда өрүү кыра эмэ аньыыта-харата суох буолуой, ону бырастыы гынна хаһатанар. Баһылай Уйбаанабыһы көрсөн баран оннооҕор дьахтар киһи дьэбдьиэ бэйэтэ арааһы санаталаата. Таптал диэн киһиттэн ыйыта барбат дьыала быһыылаах. Дьон ол иһин иирэр буоллахтара тапталтан. Баһаар таһынан ааһан иһэн киһи сүөһү элбээбитин бэлиэтии көрдө. Айдаан уурайан тыаттан аттаах, оҕустаах улам үксээн эрэр эбит. Сыана да түстэҕэ, үчүгэй булуус баар буоллаҕына сайын сиир эти атыылаһан кэбиһиэххэ наада. Дьэбдьиэ киһитин кытта кэпсэтэ быһаарса илигиттэн хаһаайыстыбатын туһунан санаабытыттан иһигэр күллэ. Ханныгын да иһин олоҕу алдьаппатахха ыал буоллахха сөп. Ньургун бэҕэһээ киэһэ аҕатын аттыттан арахпатаҕа. Аҕам да аҕам буолла. Ахтыспыт быһыылаахтар. Оҕо аҕаҕа баҕарара биллэн турар суол. Баһылай Уйбаанас барахсан кимиэхэ да аҕа буолбакка күн сырдыгыттан матан эрдэҕэ. Дьэбдьиэ сүрэҕэ ыарыылаахтык хам тутуталаата. Хаһан да сүрэҕэ маннык бобута туппат этэ. Көннөрү өрүкүйэрэ, битиргэччи тэбэрэ. Киһи киһини аһынара, аһыйара ыарахан эбит. Бэҕэһээ сарсыарда бара сылдьыытыгар тыына кылгаабыта сүрдээх, арааһа уһугулаан эрэр быһыылаах. Урут Дьэбдьиэ кэллэр эрэ сэргэхсийбит кэҥээбит курдук буолара саҥата элбиирэ. Оттон бэҕэһээ тугу эрэ этиэн саныы-саныы бөтө бэрдэрэн кыайан саҥарбатаҕын көрөн туран Дьэбдьиэ хараҕын уута сар түспүтэ, ытыырын кыамматаҕа. Оттон Баһылай Иванович тимир курдук көрөн баран Дьэбдьиэ илиитин өр баайы саҥата суох хам тутан сыппыта. Онно тугу-тугу санаабыта биллибэт. Баҕар соҕуруу дойдуга баар аймахтарын, билсэр дьоннорун өйдөөн кэлитэлээбитэ буолуо. Дьэбдьиэ ити курдук санаатыгар аралдьыйан Киргиэлэй маҕаһыыныгар туоруур суола ааһа бара сыста. Бурҕалла диэн ааттанар көп түүлээх сохсоллубут кылгас таба саҕынньахтаах атыылаһааччыны кытта кэпсэтэ турар Киргиэлэй Дьэбдьиэ киирэн иһэрин көрөөт, хайыан булбакка көппөнүйэ түстэ. Онно-онно дьиэҕэ хоско аас, мин билигин киириэм, бүтүөм диэн лааппы түгэҕэр баар атын хоско киирэр аана ыйда. Эс, мин манна да олоруом диэт, Дьэбдьиэ аан чанчыгар турар мас лааппыга олорунан кэбистэ, саал былаатын санныгар түһэрдэ, кырса тыа бэргэһэтин уһулан аттыгар уурда. Атыылаһааччы таҥаһыттан дьүһүнүттэн көрдөххө ыраахтан кэлбит тоҥус быһыылаах. Дьахтар киирбитигэр кыһаммакка ыйыталаһан турда. Ол туох кылгыный диэн долбуур диэки хантас гынна. Тугу этэҕин? Ол сыаптаах хара тэмир. Киргиэлэй бөрө хапкаанын ылан биэрбитин киһи эргичиҥнэтэн кылырҕатан өр баҕайы одуулаата арааһа араанайдаан тутан көрдө. Бу тугуй? Бултуур тэрил, бөрө хапкаана. Ол бөрөнү кайтах өлөрөр, канан иитэннэр кайтах ыталлар, канан бультатын угаллар. Киһи хапкааны өрө таҥнары тутта. Киргиэлэй ылан хапкааны ииттэ, булчут бөрө тыһа үтүлүгүн ылан хапкаан тылын таарыйан эстэ, киһи өрө чинэс гына түстэ, хараҕын муҥунан хам кыбыллыбыт үтүлүгүн көрдө ылаары гыммыта кэлбэтэ. Алдьатта буолуо. Суох алдьаппат, үтүлүгү ылан киһиэхэ туттарда. Булчут үтүлүгүн эргим-ургум тутта, балай эмэ өр тугу эрэ санаан таалан турда. Ча, шурдаах тэрилэбит тугу да ыһыктыа суох кыл, бөрө тыҥыраҕын харбыыр эбитчи, суох тыҥыраҕын булбатах атаҕын. Атах да иһин биир тыҥырах буоллаа дии. Оттон бөрө тоҕо атаҕын бу тэриэлкэҕэ үктүөй, кини билбэт һээбэһиттэн куотар, ырааҕынан куотар өйдөөх кыыл. Киргиэлэй төһө кыалларынан хапкаанынан хайдах бултуулларын, сылдьар эбэтэр үктэнэр сиригэр хаар анныгар кистии көмөллөрүн, мэҥиэ быраҕалларын кэпсии сатаата да бэйэтэ бултаабатах буолан соччо өйдөппөтө. Манан бөрөнү эрэ буолбата, өссө саһылы, кырсаны, бэдэри, хайалаах сиргэ туртаһы, чобукуну барытын бултуохха сөп. Арай сиэгэн үктээн баран маска тоһута үлтүрүтэ охсон кэбиһэр үһү. Оо, дьэ ол аата ыллаҕым, үтүө тэрил эбит. Дьааҥы булчуттара сахалартан үөрэнэннэр ханнык эрэ маннык тэрилинэн саһылы кырсаны барыыллар дииллэр этэ. Ол арааһа бу тэрил буолуо. Аата да сүрдээх капкаан, каганкаан диэх курдук. Бөрө каганкаана Ол аата ыраахтааҕыта буоллаа дии, сахалыы кабар-каан диэххэ сөп эбит. Оо, дьэ, саамай сөпкө эттин, сахалыы хап гынан хабар хаан диэбит курдук ааттаах эбит. Нууччалар баҕар ол иһин ааттаабыттара буолуо Чыҥыс Хаан, Одун Хаан диэн курдук. Истэ олорон Дьэбдьиэ күлэн сыһыгыраата. Ол нууччалар хантан сахалыы хабар диэн тылы биллэхтэрэ, баҕар сахалартан хап-хап гыннарда диэн курдук тыл истибиттэрэ буолуо. Бу тэрил сыаната хас тииҥҥэ кэлэри, сыаната кыра 50 харчы эрэ. Чэпчэки эбит, элбэҕи ыллахха, баҕар биир эмит кырса иҥниэ, боруобалаан көрүөххэ. Миэхэ биэстэ баһаалыста гал, көрдөһөбүн. Ээ, элбэхтэ ыл, сүүрбэтэ, отутта. Үөрэннэххинэ сир ахсын иитэлиэҥ буоллаҕа. Халыҥ хаардаах сиргэ үчүгэй үһү, айатааҕар ордук тириини алдьаппат. Биһиэхэ Эһэбээн күөлгэ биирдэ киһиэхэ маннык һуох, Дьааҥыга күтүөбэр бара сылдьыам, көрүөм, билэр дьонтон үөрэттэриэм. Булчут киһи начаас үөрэниэҕиҥ, үөрэннэргин эрэ дьэ булт бөҕөнү суоһарыаҥ. Нууччалар үчүгэйин билэн оҥорбуттара буолуо. Өрүс баһыгар баар булчут нууччалар хапкаанынан сүүһүнэн саарбаны тииҥҥэ кырынааһы солоҥдону туттаран Бодойбо атыыһыттарыгар атыылыыллар диэн Сургулла Дьөгүөр диэн киһи кэпсээбит сурахтааҕа. Ол төһө да омуннааҕын иһин син оруннаах буолуо, Киргиэлэй долбуурдан диэки көрдө. Дьэ уонна туохха наадыйаҕын? Баҕар бэрдээн ботуруона хэрээт баара буолаары, ээ, дьэ баар төһөнү ылаҕын? Хаатар уончата үрбэччэтэ агал. Бэрдээннээхпин даҕаны ботуруоннара үллэн хааланнар ыппатаҕым үс сыл буолла. Кыстаабыт сирбэр тииккэ ыйаан баран көрбөтөҕүм икки сылтан орто. Дьэбин дэлби иһиэтэҕэ. Оо, хаарыан сааны куһаҕаннык тутар киһи эбиккин. Ону уоран барбатахтара буолуо дуо? Ээ, тоҕо уоруохтарай атын киһи бөгүн? Тугун диигин? Бөгүн. Бөҕүн да, ол саа бөх үһү дуо? Бөк буолумна тугуй, эһиги арба мал дииргит дуу? Өссө күндү мал буоллаҕа дии, сыаната ыарахан, ыраахтан сылдьар киһи ботуруонна элбэхтэ ыл, саатар сүүстэ, ол аайы атыыга баар буолбат, арыт быстан хаалар, Киргиэлэй биир арыый быһаҕас дьааһыгы көтөҕөн ыадалытан аҕалан лаарга лис гына бырахта. Түүлээхтээх буоллаххына мантан төһө наадыйаргын ыл. Ээ, түүлээх элбэх этэ. Дьон эмиэ атыылаһаннара ыыппыттара, ону атын маҕаһыыннарга туттартаан кэбистим. Биир нуучча бирикээччигэ түүлээххин барытын миэхэ аҕал диэн көрдөөн ылла уонна бөҕү элбэҕи биэрдэ. Сороҕо биһиэхэ наадата суохтары, холко таҥаһынан ол дойдуга киһи киэргэммэт сирэ, хайын да, хаас да тыала ахсаабат. Оннук буолуо. Бу маҕаһыын сураҕын истэммин хата биир күндү саһылы аҕыйах кырсаны тииҥҥэ ордордум. Киһи кыбынан киирбит хааһаҕын таҥнары сүөкээтэ, түүлээҕин сахсыйан имэрийэн лаар үрдүгэр дьаарыстыы уурталаата. Хаһан да бачча түүлээҕи көрбөтөх дьэбдьиэ тиийэн кырса саһыл түүлэрин ытыһынан имэрийтэлээтэ. Чээн, үчүгэйдэрин төһө эрэ сылаас буоллулар. Ахчайаара бойоҕо саһыл уонна кырса истээх икки сабыс-саҥа сонноох уонна биир кылгас тииҥ саҕынньаҕы кэтэр Киргиэлэй хапсабар кэпсии оҕуста. Дьэбдьиэ иһигэр ону-маны санаан баран саҥарбата. Биллэн турар, маннык үлэҕэ сылдьан бэйэлэрин хараммыт дьон буолуохтаахтар. Харчылаах дьон маннык элбэх түүлээхтэн дьонтон чэпчэкитик атыылаһар буоллахтара. Булчут туох да торгуйдаһыыта суох көс олохтоох дьоҥҥо наада, наадалааҕы барытын атыыласта, ордук обургу эт буһарар алтан солуурга үөрдэ. Түүлээҕин барытын онно онно да туран биэриэх эбит. Бу лааппыга урут кэлбэтэҕин кэмсиннэ. Үлэхтээх ыалларыгар ону-маны атыылаһыаҕа хааллаҕа. Холобур, биир ыал олох чаанньыга суохтар эбит. Кинилэргэ сөптөөх алтан чаанньык баарыгар түүлээҕи тиийбэтэҕиттэн олус кыһыйда. Ол иһин Киргиэлэй аһынан харчытыгар биэрээри гыммыта, киһитэ солкуобайа да суох буолла. Бостуой бу наадата суох солко былааты атыыласпыппын диэн сыарҕатыттан киллэрэн бытырыыстаах сиэдэрэй ойуулаах улахан былааты алта холкубайга ылбытын көрдөрдө. Ону көрө олорон Дьэбдьиэ Киргиэлэйгэ «Ити былаат манна атыыга барыа буоллаҕа дии, ким да ылбатаҕынан харчыланнахпына кэнники мин ылыам, бэйэтин сыанатыгар тут уонна тугу наадыйарын биэр эбээт» диэтэ. Ээ, кырдьык оннук Киргиэлэй төтөлө суох былааты ылан долбуурга бырахта, били киһи ымсыырбыт чаанньыгын аҕалла. Мантыкаҥ икки холкуобай биэ уон харчы, өссө үс сүүс биэс уоҥҥа тугу ылаҕын? Баар буолан өссө биир чаанньыкта аҕал, бэйэбит чаанньыкпыт эргэрэн дэлби хомулуттан, харымтан коруоран хаалла. Баһаалыста, ыскалаат хостон киирэн улаханнаах кыра чаанньыгы таһаарда. Тал хайатын ылаҕын. Маны, диэт киһи улаханын үрдүгэр түстэ. Сыаната үс солкуобай сүүрбэ харчы. Аҕыс уон харчыгар игиитэ ыл, эһиэхэ наада буолуо. Киргиэлэй уон алта игиини ааҕан туттарда. Оо дьэ, Бу биһиэхэ наадалаах кыыллар элэйбит сүгэлэри ааларга, эргэ сүгэни бурууһунан кыайан аалбакка муҥ бөҕө буолар. Киһи улаханнык баһыыбалаан махтанан малын хааһахтарыгар хааланна. Эһиил хайаан да кэлиэм, бастаан эһиэхэ кэлиэм, талбыт түүлээххин туттарыам. Үчүгэйдик ааксар саха тыыһыта бэйэ киһитэ эбиккин. Саһылбын ыарахан элбэх харчыга ыллын. Бэҕэһээ биир улахан лааппыга итиннээҕэр ордук саһылы 9 солкуобайга туттулар. Эн буоллаҕына 11 150 харчыга ыллын. Тутулла сылдьар сыаната. Өссө арыый мөлтөх дии санааммын биир солкуобайы түһэрдим. Дьэбдьиэ итини истэ олорон, оо, көнөтүнэн барар мөлтөх атыыһыт буолсу, түүлээҕи сыыһа-халты туттан ахсааҥҥа оҕустарара буолуо. Ыскалаат тойотторо дуу, хотуна дуу кини үрдэтэн ылбыт сыанатынан буолбакка, бэйэлэрэ билэллэринэн сыаналаан киниттэн тутталлара буолуо. Маннык үлэттэн араҕыстаҕына сөп буолсу. Дьону сатаан баттыыр, балайар барыыһы сатаан киллэрэр эрэ дьон үлэлиэх сирдэрэ быһыылаах. Бу кэриэтэ бэйэ хара көлөһүнүнэн сылгы, ынах ииттинэн бурдук ыһан, оҕуруот үүннэрэн олорбут быдан ордук буолсу диэн санааҕа кэллэ. Атыылаһааччы тахсан барарын кытта Киргиэлэй киирэр ааны хатаан кэбистэ, түннүгүнэн биир быыһык саҕынньахтаах киһи кэлэн ат баайа турарын көрдө да, онно кыһаллыбата дьэбдьиэ аттыгар кэллэ. «Доҕоор, сылаас сиргэ анараа дьиэҕэ киириэх» диэтэ. «Аһыах, эбиэтим чааһа буолла». Дьэбдьиэ күлэ түһэн баран ыйытта: «Аны ол чааһынан олорор хамсыыр буолтуҥ дуо? Хотунум күнүс маҕаһыыҥҥын эбиэттииргэр эрэ бииртэн икки чааска диэри сабар буол, сарсыарда тоҕустан киэһэ биэскэ диэри аһаҕас буолуохтаах диэн эппитэ. Туох эмэ наадаҕа барардаах өрүүрдээх буоллаххына мин хонтуорабар сылдьан бэйэбиттэн дуу, ааҕыммыттан дуу көҥүллэтэр буол диэбитэ. Хас хардыгын ааҕа олоруһуктар дии, оннугар тахсар, хонтуруоллуохпут диэбиттэрэ. Тоҕо сүрэй, итэҕэйбэт эбиттэр. Бэйэ баһын бэйэ билиниэ суох дии. Быр курдук сылаас, кэҥэс сырдык таас түннүктэрдээх ортотунан хаптаһынынан быыһаммыт хоп курдук ыраас хоско киирээт дьэбдьэ бастаан чылыгыы турар эркин чаһатыгар хараҕа иҥиннэ. Онтон дьиэ үрдэ эркинэ үрүҥ оппуоханан ааннара түннүктэрэ оһоҕо маҥан кыраасканан сотуллубуттарын сөбүлүү көрдө, муостата эмиэ кырааскалаах, нуучча ыалын курдук ыраастык туттан олоруохха бэрт. Быыһы өҥөйбүтэ куруһуналаах тимир ороҥҥо киргиэлэй таҥаһа сахалыы хомуллан чөмчөйөн сытар. Бэйэтэ туспа ыал буолан олорорго чахчы кыһаммыт, дьэбдьиэ даҕаны сааһын тухары биир да сыл дьукааҕа суох туспа олоро илик, бэйэ бүөм бүөмчүтүк туспа чөкө олороро куһаҕана суох буолуо. Утуйар хос аҥар эркинигэр сиргэ түрбэлии сууламмыт сытарын көрөн дьэбдьиэ атаҕын тумсунан тэптэ. Бу тугуй? Ити хотунум Агриппина хапсыынамна саҥа туспа ыал буолан эрэр киһи ойоҕон киирдэҕинэ муостаҕар тэлгээ диэн көбүөр бэлэхтээбитэ. Улахан сиэдэрэй хотон эбит дии. Сиэдэрэй ханна барыай баайа бэрт буоллаа дии дьиэтин иһэ хоһун эркиннэрэ барыта араас кытаайыскай, дьоппуонускай көбүөрдэр, үрүҥ, хара эһэ тириилэрэ. Туттара сиэдэрэйин эппэппин, кэччэгэйэ суоҕун, бэринньэҥин этэбин. Ээ, киһиэхэ үлэһиттэригэр сыһыана үчүгэй, хара үлэһит диэн миигин куһаҕаннык туппата, үрүҥ дьиэтигэр хос биэрэн олорто. Эн хара үлэһит буолуоҥ дуо, хотуну бэйэтин тиэйэр куучар, мааны уола буоллааҥ дии. Олбуор иһиттэн таҕыстахпына кырдьык кыра дьоҥҥо тойон курдук көстөбүн быһыылаах. Ону тойон курдук көстөрү бэйэҥ да таптыыр суолуҥ буолуохтаах. Суох, куучар үлэтин сөбүлээбэтим. Ыалдьыттыы бардаҕына арыт ыт курдук сыарҕаҕа хоройо тоҥобун, абыраатаҕына хара дьиэҕэ ыҥыран киллэрэр. Хотуну кытта бастыҥ остуолга олоруоххун баҕараҕын дуо? Ээ, суох, Дьэбдьиэ күллэ. Атыыһыттары кытта тэҥҥэ туттарбыт бука ыраах буолуо, хата ыл, көбүөргүн тэлгээн көрдөр. Киргиэлэй хапсабай тэниччи тардан муостаҕа тэлгээн кэбистэ. Үчүгэй, сыаналаах, соччо эргэтэ суох көбүөр эбит, Дьэбдьиэ сөбүлээтэ. Олордо дуу, ыалдьыттата дуу ыҥырбыт буоллаххына саатар сыгынньахтан диэбэккин, көлөөх киһигин, хайыахпытый, төһө да аньыылаах буолбутуҥ иһин бииргэ олорорбутугар тиийдэхпит дии. Быраҕан кэбиспэт инигин. Ээ, Дьэбдьиэ, ону-маны саҥарыма, куһаҕаны аахтыма, миигин бэйэм билэҕин, мин ол сыыһарым-табарым ханна барыай, син санаабын иһитистэҕим, хайдах эмэ куорат ыала буолар инибит. Ким билэр, куорат ыала буолан да диэн. Туох туһалаах эбитэ буолла, саатар бэйэ дьиэлээҕэ, сүөһүлээҕэ, оҕуруот сирдээҕэ буолар. Бэйэ харытын күүһүнэн ииттэр ордук буолуох этэ оҥоробун. Мин да оннук санаталаан кэлэбин. Ол аата үчүгэй, көрөн иһиэхпит, атыыһыттаан дьону албыннаан балыйан ол этэр ахчайаарабын курдук байарга эрэ баҕарбатаххына табыллар. Ол хаһан эмэ сэттээх-сэмэлээх буолуо. Сүһүөхпүтүгэр туруохпутугар диэри хайдах эмэ маннык олоруохпут буоллаҕа, хамнаспыт даҕаны син балай эмэ, ордорунар инибит, хайа уонна бэйэбит үппүт табаарбыт буолбатах, барыта сыаната быһылла, сурулла сылдьар талбыппытынан тутар хабар малбыт буолбатах. Итэҕэстээбэккэ чиэһинэйдик эргиттэхпитинэ орун оннугар түһүө. Ол тылыҥ эрэ буолуо эбээт, ким барыта кэм илии-атах салаһаары атыыһыттарга сыста сатыыр инилэр. Чэ ити хааллын, бу киэһэ биһигини көһөртөөн аҕал, билигин аһыах. Туохтааххыный? Эйигин кэлиэ диэн күөс буһарбытым сойдоҕо буолуо. Ону сылыт хайа эбиэттиир биир чааһыҥ сотору бүтүө, чугаһаатаҕа буолуо. Таһырдьа атах тыаһа элбэх, атыылаһааччылар маҕаһыын аһылларын кэтэһэр быһыылаахтар. Дьэ оччоҕо дьиэбэр баран аһыам. Мин барыым, хомунуум, дьэбдьиэ куруһуналаах кырабаакка олорон хайдаҕын бэрибиэккэлии курдук өндөх-өндөх гынна. Киргиэлээ миигин өрүү ахтыбатах, санаабатах быһыылааххын эбээт. Киргиэлэй өрө хонос гынна соһуйбуттуу көрө түстэ. Туох диэн этэҕин түүн аайы саныыбын. Түүн эрэ дуо? Ээс, мэлдьи саныыбын, наһаа ахтабын. Киһи бокуойа суох өтөҥкөлөөн кэлэн Дьэбдьиэни моонньуттан кууһа түстэ уураабытынан барда. Лааппы аанын ким эрэ күүскэ атаҕынан тэбиэлээн лиһиргэттэ, Киргиэлэй тахсан күрүчүөгү төлө тарта, Дьэкиим дьирэс гынан киирэн кэллэ хайда эрэ турбут сирэйдээх харахтаах «Дьэбдьиэ манна баар дуо?» «Манна». Елизавета Дмитриевна ыытта Василий Иванович куһаҕан буолбут. «Барбыт дуо?» «Барбыт». «Оо, өлүө эбит, барахсаны!» Киргиэлэй сүрэҕин харбанна уонна бокуойа суох хос диэки барда. 39. Номнуо бэйэтин дьиэтинэн ааҕар буолбут, таптаабыт хоһун олбуорга тахсар кэтэх аанын үрдүк кирилиэһигэр туран эрэн, Дьэбдьиэ улуу өрүс унаарыйар урсунун одуулаһа, сааскы сарсыардатааҕы кэрэ киэбин көрө-истэ турда. Оо, үс үөстээх Өлүөнэ эбэ хотун арҕаа толооно Улуу Туймаада дуо диэн аатырыан аатырбыт дойду эбит. Тахсан эрэр күн сарыалыгар арҕаа эҥэр алыс да тупсан, киэркэйэн, кэҥээн көстөр. Хайалар хаардара олох бүппүт, онон-манан куула аппаларга ыаллар үрүҥ бырастыыналарын быраҕаттаабыт курдук хомурахтар эрэ туртаһаллар. Эмискэ көрдөххө төһө да биир кирээдэ буолан соҕурууттан хоту сыыйылла тардыллан, кэккэлэччи симиллэн турдаллар, хас биирдии хайалар бэйэ-бэйэлэриттэн адьас атын эбиттэр. Сыҥыйан көрдөххө, үрдээн хоройбут, кэтирээн нэлэйбит Кэтирээн нэлэйбит улахан харах иҥнэр аата-суола биллэр бырааннар быыстарыгар араас хайалар баар эбиттэр. Дьахталлар курдук лагласпыт, налыспыт, эр дьон курдук хонойбут, өтөйбүт, олор быыстарыгар кыыс курдук мэтэйбит, ханайбыт, уол курдук чөрөйбүт, чөмчөйбүт ортоһуор уонна кыракый хайачааннар эмиэ бааллар. Ийэтин тэллэҕиттэн тутуспут оҕочоон курдук оччугуй орбунньахтар-сарбынньахтар сирэйдэрэ быгаллар. Оо, дьэ ити бырааннар кэннилэригэр хайдах эрэ сирдэр-уоттар бааллара буолла дии санаат Дьэбдьиэ аны өрүс диэки хайыста. Ол чугас тумул быстан арыы буолбутугар биэс-алта ыал кыстыыр, сайылыыр дьиэлэрэ тураллар. Улахан уу кэллэҕинэ ылыа диэннэр малларын дьиэ ампаар үрдүгэр чөмөхтөөн бараннар сорох ыал куоракка көһөн эрэллэр үһү. Гольминка үрдүнэн ыраах шапка диэн хара сыырдаах хара кыра арыы бэргэ бэргэһэ курдук чөкөйөн көстөр. Ол арыы тула өртүтүгэр атах тэпсиһэ хас даҕаны харыйалаах, хардырҕастаах, хаптаҕастаах, хатыыстаах уонна ньыраайы диэн арыылар бааллар үһү. Уулаах дьыл ол арыыларга От сиҥнэр гына үүнэр дииллэр. Оо, барахсан, булда-алда, ото-маһа, бэл сирин аһа, чахчы быйаҥнаах өрүс дииллэр. Чахчы саха дьолугар үөскээбит дойду. Хата быйыл өрүс эстиитин көрүө буоллаҕа, аатырдаллар. Халааннаатаҕына кус-хаас бөҕө үһү. Ол күөх хонууну ордорбокко ылан, арыт дьыл бу үрдүк хара сыыр үрдүнэн охсон куорат ууга барара, уулуссаларга тыынан сылдьаллара, муус олбуордарга иҥнэн олортоон хаалар эмиэ баар үһү. Бу үлүгэрдээх киэҥ сыһыыны толоону толороро дьэ чахчы халаан уута кэлэр эбит. Бүгүн элбэх килиэби булканы астыырдаах буолан тиэстэбин куоттарыам диэн дьэбдьиэ эрдэ турбута. Салгынынан тыынан сэргэхсийэ түһээри таһырдьа тахсыбыта, ону баара сарсыардааҥы өрүс көстүүтэ үчүгэйэ бэрдин иһин туран хаалла. Хата бэркэ дьэгдьийдэ. Көхсө кэҥииргэ, санаата-оноото уһуурга дылы гынна. Олох күн кыһалҕата суох куорат хотунун курдук сылаас халааты кэтэн баран нус-хас ону-маны көрбүтэ-истибитэ буола турарыттан киһи начаас да уларыйар эбит диэн бэркиһэннэ. Тыаҕа эбитэ буоллар билигин субу курдук салгын сиэ аатыран туруо суох этэ, сүөһүлэрин көрө холоҥсолоох хотонугар тахсаары ыксыах этэ. Чэ, син оннун булан, куорат ыала буолан нус-хас олорон эрдэҕэ. Быйыл саас үс ыйы мэлдьи сөбүн сүүрэн-көтөн өрүкүйэн биэрдэ. Дьэбдьиэ киирэн оһох үрдүгэр уурбут тиэстэтин көрөн таҕыста, өссө ситэ көтөҕүллэ илик, сарсын Матлахов уонна Василий Иванович уҥуохтарыгар суруктаах таас туруортуохтаахтар. Онно политическайдар мустуохтаахтар, миитинниэхтээхтэр уонна бириэмэтэ да аастар поминка курдук аһыахтаахтар. Бука элбэх киһи кэлэрэ Буолуо соторутааҕыта Василий Иванович тоҕус хонуктаах олоҕор син балай эмэ киһи мустубут. Онно Твердов улахан киһитин уонна дьиҥнээх революционнай санаалааҕын үгүстэр саҥа истибиттэрэ. Кини олорон ааспыт олоҕун, үлэтин туһунан Болеслав Чуораайыттан киирэн тыл эппитэ. Дьэ, сүрдээх тыллаах киһи, интэриэһинэйдик да сэһэргээтэ. Тимир күрүөнү туруорарга онтон аһыы олорон икки төгүл уһуннук кэпсээтэ. Дьон тыыммакка иһиттилэр. Оннооҕор Дьэбдьиэ кини олоҕуттан өйдөөн хаалла. Дьааҥыга олорор Бабушкин Иван диэн киһиттэн кэлбит телеграмманы аахпыттарыгар ытыс таһыныыта бөҕө буолла. Сорох дьон ыраахтааҕыны долой өспүтүн ситиһиэххэ диэн тура-тура хаһыытаатылар. Ол Бабушкин дьыалата көрүллэригэр Василий Иванович адвокат буолан суукка икки төгүл дьыалатын көмүскээбит үһү. Ол кэнниттэн ыраахтааҕы Саха сиригэр биэс сылга көскө Василий Ивановиһы ыыппыт. Ол иһин кинини административнай сыылынай диэн туспа учуокка туталлар эбит. Кини ыалдьа сытан Москалевтарга олорон судаарыскайдар ааттарыгар суруйбут суругуттан Елизавета Дмитриевна дьоҥҥо ааҕыталаан биэрдэ. Дьон хаста даҕаны эмиэ ытыс таһыннылар. Биир суругар хайа дьоҥҥо тоҕо махтанарын этитэлээбит, ордук улаханнык Киргиэлэйгэ уонна Дьэбдьиэҕэ махтанарын, онон кыһыл көмүс чаһытын кинилэргэ бэлэхтиирин биллэрбит. Дьэкиимҥэ, Ньургуҥҥа уонна Сашаҕа ханнык кинигэлэри биэрэрин аахпыт. Онтон атын маллары уонна наукаҕа сыһыаннаах хомуйбут матырыйаалын рукопистарын барытын Исидор Иванович Москалев толору бас билэн дьаһайарыгар хаалар диэбит. Арай биир ыраахтааҕыттан ылбыт күндү таастаах медальонун Санкт-Петербурга баар тастыҥ быраатыгар ыыппыт. Бииргэ төрөөбүттэрэ, оҕото, ойоҕо уонна төрөппүттэрэ суох эбит. Матлахов туһунан Виленкин тыл эппитигэр дьон олус долгуйдулар, абардылар, сатардылар. Түмүккэ биир боростуой таҥастаах уһун кубаҕай кырдьа барбыт нуучча тыл эттэ. Ол киһини Дьэкиим билэр эбит. Биир түүн кинини кытта каталажкаҕа олоро сылдьыбыт, дьиҥнээх аатын кистэнэ сылдьар Ковальскай диэн киһи үһү. Билигин аны Иванов диэн буолбут дьэ кубарытан тыллаах киһи наар ыраахтааҕыны үөҕэн таҕыста бүтэригэр да здравствуют романовцы ура диэн хаһыытаата. Сарсын Дьон аһыыр килиэптэрин, булкаларын оҥороору уот оттон тиэстэ мэһийэ сылдьан дьэбдьиэ наар итинни санаан таҕыста. Ааспыт күннэргэ буолуталаабыт түгэннэр барыта кини өйүгэр бу баар курдук буоллулар. Аны үнүргү баскыһыанньаҕа буолбут Дьэкиим сыбаайбатын санаан кэллэ. Дьэкиим силээхтэттэн ылбыт харчытыгар саҥа хара көстүүмү маҥан ырбаахыны хаалтыһа атыыласпыт, баттаҕын куораттыы кырыйтарбыт, онон адьас үрдүкү курс студенын курдук чочуонай, киһи билбэт киһитэ буолан чөмчөөрүйэн тахсыбыт. Оттон Сардаана сандаархай чараас маҥан таҥаһынан байбаралаах, иҥээһиннэрдээх куруһубалардаах былааччыйаны кэппитэ үүт-үкчү үрүҥ үрүмэччи курдук тырыбынас тэлээриҥнэс кыыс буолбут. Колесников Дьэкиимҥэ соҕурууҥҥу килибэчигэс хара саппыйаантан саппыкы оҥорон бэлэхтээбит. Онон эдэрдэр чүмэчи тутан баран аалтаарга тахсыбыттарыгар дьон хараҕа кинилэр диэки. Маҥнайгы күн субуота киэһэ наар боччумнаах чугас аймахтарын үчүгэйдик билсэр ытыктыыр дьоннорун ыҥырталаабыттар. Ол иһигэр Москалевтар уонна Тумарыкыаптар бааллар, Тоҥхоорой Баасканы, Дьэкиим доҕоро Елизавета Дмитриевна Дьэбдьиэ дьүөгэтэ диэннэр эмиэ ыҥырталаабыттар. Барыта уонтан тахса ыал кэлбит. Болҕомто киинигэр сылдьар ордук бочуоттаах ыалдьыттарынан ол киэһэ эдэрдэр кэннилэриттэн саамай дьоллоохторо Колесниковтар буоллулар. Ол иннинээҕи күҥҥэ Сашаны кинилэр булбут үөрүүлэрин бырааһынньыктаабыттара. Дьон кинилэр үөрбүттэрин, долгуйбуттарын көрө-көрө кинилэр ааспыт ынырык олохторун туһунан ахтыталыылларын истэ-истэ тэҥҥэ долгуйбуттара, уйадыйбыттара. Александра Матвеевна төрөппүт оҕотун сүтэрбитин кэнниттэн төһөлөөх аһыйан муҥнаммытын ытыы-ытыы кэпсээбиттигэр дьахталлар бары харахтарын уутун соттуммуттара. Сыбайбаҕа Сашаны икки ардыларыгар уктаннар киэһээни быһа харахтарын араарбакка көрбүттэрэ, илиилэрин араарбакка имэрийэ убахтыы кууспалыы олорбуттара. Төрөөбүт оҕо төһө күндү буоларын дьон онно өйдөөбүттэрэ. Ол кэккэлэһэ олордохторуна дьэбдьиэ сыныйан көрбүтэ Саша үүт-үкчү аҕатын курдук эбит. Оннооҕор мичээрдиирин, уоһун үмүрүччү төбөтүн кыҥнары туттардыын, күп-күөҕүнэн аллараттан үчүгэй баайытык чэмэличчи көрөн таһаарардыын. Оттон аттакылар тустарынан сэһэргээтэхтэринэ, оҕону хаһан да сатаан үөскэппэттэр дииллэр. Арай Нээстээрэп луохтуруу тэстибэт доҕор ону-маны билэр-көрөр элбэх кэпсээн кыра үөрэхтээх Чучалов Охонооһой уус этэр буолара. Ити аттакылар ортолоругар атыырдыыллара уурайбатах дьон эмиэ баар буолаллар диэн Уйбаан Иванович миэхэ сэһэргээбитэ. Кини билэн этэр киһи буолуо, аһыыр-таҥнар кыһалҕатыттан эбэтэр туох эмэ буруйу-сэмэни оҥороннор тойонноруттан сууттан куот куотаннар аттакылар обществоларыгар кэлэннэр, көмүскэл көрдөөннөр ынырык андаҕары биэрэннэр сорохтор өссө ааттарын уларытаннар кинилэргэ холбоһор эбиттэр. Сорохтор сууттанар, буруйданар болдьохпут аастаҕына дойдубутугар, дьоммутугар төннүөхпүт диэннэр оҥорооччулары көрдөһөн ааттаһан улахан бэриги биэрэннэр оҕолонор кыахтарын сүтэрбэт гына ситэ оҥорторбокко баас үүт таһаартаран баран тохтотоллор эбит. Дьэ ол иһин бэйэлэрин истэригэр хардарыта наһаа уорбалаһаллар, күнүүлэһэллэр, өлөрсөргө кытта тиийэллэр эбит. Итини санаан Дьэбдьиэ Колесниковтар ыарахан уустук уонна эрэйдээх олохтоох дьоннорун өйдөөбүтэ. Бу дьыаланан дьарыктаммыт Исидор Иванович кистээн кэпсээбитэ. Колесниковтар хааннарыгар уонна оҕолонор кыахтаахтарыгар ыспараапканы врачтан ылбыттар. Саша кинилэр төрөппүт оҕолоро буоларын дакаастаабыттар. Дьэбдьиэ дьахтар киһи хараҕынан көрөн Дьэкиими үчүгэй ыалга дьоҥҥо түбэситтэн сылыктаата. Кыыстара дьүһүнэ эрэ буолбакка тыла-өһө, туттара-хаптара барыта ис киирбэх. Тыа кыргыттарын курдук умса туттан сирэйин кистээбэт үөрэ-көтө сэгэйэ сылдьар, дьон саҥатын болҕойон иһиллиир, ийэтин курдук сайаҕас, илэккэй дьахтар булсу. Дарья Ивановна барахсан өрүс сүнньүгэр нуучча бааһынайдарын ортотугар үөскээбит нууччалыы-сахалыы билэр сайдам дьахтар буолан баран улахамсыйбат, сэмэйдик туттар. Араас ытыыры сымнаҕас майгылаах быһыылаах. Кыыһа үөрэхтээх буолан кинитээҕэр сытыы-хотуу буолсун, Охонооһой бэйэтэ олоохуна тоҥуһабын дэнэр да, бөдөҥө, быһыыта-таһаата тоҥуска хана да маарыннаабат саха хааннаах быһыылаах. Аҕыйах саҥалаах үлэ-хамнас киһитэ. Биир чугас аймахтара бирикээсчик киһи соҕурууттан кэлбитинэн сылдьар үүннүүн-тэһинниин саҥа, аныгылыы саппыйаан ат ыҥыырын бэлэхтээтэ. Онуоха туран оҕолоро Охонооһой биир биэстээх киирэр сэлии ат тахсар чинчилээх соноҕостоохпун. Эдэр ыалга онтукабын аныыбын диэтэ. Онтон Дарья туран ийэтин курдук үүттээх ынах буолар түөртээх тэҥэһэни былырыыҥҥы, быйылгы оҕолору үһүөннэрин чаастыыбын диэтэ. Савишна баахыла тимирин, Москалев мраморник чернильдэр приборун бэлэхтээтилэр. Киргиэлэй маҕаһыыныгар биэс ботуруонунан иитиллэр субуйааҥкы саа баарыттан хотунун кытта кэпсэтэн иэс ылбыт, ону биир уһун ботуруоннаан Дьэкиимҥэ бэлэхтээбитигэр уол атаҕа сири билбэт буола үөрдэ. Дьон сааны көрүү-истии, тутуу-хабыы бөҕө. Маннык саан ноор куорат сахаларыгар сахаларын ортотугар дэлэйэ илик үһү. Атын ыал солко былааты чэй, эбиэт иһирин курустаал таас үрүүмкэтигэр тиийэ ааҕыллаллар, оттон Дьэкиимнээҕиҥ соҕотохто бэйэлэрэ сүөһүлээх, иһиттээх-хомуостаах ыал буола түстүлэр. Ону көрө-көрө ол киэһэ Дьэбдьиэ хаста да сыгырыананы санаата. Ол барахсан эдэркээн сааһыгар сэллик курдук саханы сарбыйан эрэр ынырык ыарыыга көйдөрөн умустаҕа. Оо, Дьэкиимниин үчүгэйдик да үчүгэйдии да этилэр, кыыс сааһа ситэрэ бэргэһэлэнэрэ чугаһаан сылдьара. Үлэһиттэрэ, майгылара нэһилиэккэ биир үчүгэй ыал ахсааныгар киирсэр дьон буолуохтара хааллаҕа. Оо, киһи олоҕо дьэ түргэнник тиэрэ эргийэр эбит. Дьэкиим сыгырыананы таптыырын саҕана хаһан маннык буолуом дии саныай. Куоракка киирэн аҕыйах ый эриллээт өйдүүн-санаалыын, тыллыын-өстүүн, туттардыын-хаптардыын букатын атын боччумнаах киһи буолан хаалбыт. Оо, дьэ куорат олоҕор киһи үчүгэйэ куһаҕана начаас биллэн тахсар эбит. Ол иһин сорох илэчиискэ албын түөкэй, сорох торгуомсук Торгуомсук баай атыыһыт буолан эрдэҕэ. Оттон үчүгэй киһи үчүгэйэ өтөр. Дьэкиим үөрэхтэнэн, үлэлээн-хамсаан, өйүнэн бэрдинэн киһи бөҕө, ыал бөҕө буолан тыыллан-хабыллан тахсыа буоллаҕа. Оттон Киргиэлэй биһикки Мин Ньургунум. Дьэбдьиэ маҥнайгы лиистэрин оһохтон таһааран сабаан, иккис лиистэрин уган баран үрүҥ фартуктаах тобугар ньыппарыммыт икки харытын кириэстээ кириэстии тутан сынньана олордо. Маҕаһыыҥҥа атыылаһааччылар элбээбиттэр быһыылаах. Саҥа-иҥэ бэркэ күөдьүйэр, Киргиэлэй хайдах кэпсэтэн сыаналаан бутуйан таһыйан атыылаан эрэрэ буолла. Чиэһинэйдик эргиниэх буолар да кэнникинэн Харчы, барыс баҕата баһыйар дуу, хайыыр. Ханныгын да иһин киниэхэ сөбө суох үлэ. Бу күн анныгар аньыыта-харата суох ыраас дууһалаах, үтүө суобастаах буолартан ордук туох кэлиэй. Оттон атыыһыттары кытта эҥэрдэстэххэ, Дьэбдьиэ атыны санаан иһэн күөс куоппутугар ыстанан тиийдэ, чаһыны көрдө. Киргиэлэй эбиэттиир кэмэ номнуо буолбут. Үлэтигэр уонна санаатыгар аралдьыйан бириэмэ барбытын билиминэ хаалбыт. Аҕыйах күөс быстыҥа быстыҥар элбэҕи да санаан аһарда. Дьахтар биир этэрбэһи уларыар диэри 500 санаан саныыр диэн сахалар син сөпкө этэллэр эбит. Миитэрэй өлүөҕүттэн ыла олоҕу олоччу ыар санаа аргыстанна. Хаһан санаата-оноото суох олорор дьолго тиксэр. Бу долгуннаах олоххо өссө оннук олороро биллибэт. Аны Ньургуна улаатан онно-манна тиксэрэ баар. Кырбыйдааннары батан сытыы, хотуу, турбут-олорбут, санаабытын оҥорор туруору киһи буоллаҕына да көҥүл. Номнуо оскуолаҕа баппатах аатырда, тыаттан бачча дойдуга сатыы күрээтэҕэ. Үөрэххэ оннун булуор диэри уонтан тахса хонукка Романовтар дьиэлэрин таһыттан арахпакка куорат оҕолорун кытта улдьааран быһа сэриилэһэн таҕыста. Сөдүөт Романов дьиэтин чинчийэр дьэгдьийэр арааны чыын хаан чыыннаах хааннаах суут тойотторун аттыттан арахпакка кутурук маһа буолла. Аны Романовтары сууттуулларын кэтэһэр. Оҕолор кинилэргэ тоҕо итиччэ убаналларын Убаналлара буолла, ыал олбуорун ахсын Романовтар бааллар. Ол эрээри оннооҕор улахан дьон өйө өрүкүйэр айдаана буоллаҕа дии, хаһан сууттууллар, туохха түбэһиннэрэллэр диэн Дьэбдьиэй бэйэтэ даҕаны иһигэр кэтэһэр, сибиэркиир. Чэ, оҕом Ньургунум атын куһаҕаҥҥа эрэ кучуллубатын, кэдэргэ эрэ кэмэлдьилэммэтин. Үөрэхтээх өйдөөх дьон билэн-көрөн эттэрин-хаан эттэринэн-хааннарынан бэринэн итинник эрдээх хорсун быһыыны оҥороллорун үтүктэрэ, кинилэр тоҕо кими утары охсуһалларын өйүгэр-сүрэҕэр тутара баҕар туһалаах буолуо. Эркин чаһыта биир чааһы охсон лыҥкыр гынар да дьэбдьиэ остуолу тарпытынан барда. Арай лааппы хоһугар Томороон Ньукулай саҥата лоҥкунаата: «Дьэбдьиэ дьиэтигэр баар ини, баар, билигин киирэн эбиэттиэхпит. Ол эбиэттиэхпит диэн хайдах аһыырын ааттыыгын?» Томороон ыйытар саҥата иһилиннэ. «Күнүскү аһылык аата, па, мин арыгы иһэрдээри гыннаа дуу диэтим. Арыгыны да кыратык амсайыахха сөп, саҥа дьиҥнээх ыал эр-ойох буоллубут. Ол хайдах, үс хонуктааҕыта дьэ бэргэһэлэннибит. Оо, сааскытын дьэ сиппиккит, үчүгэй дьыала, дьэ бу улааппыҥ даҕаны баайа сүр эбит. Ээ, булчукка наадалаах ол-бу баар. Оттон урут хапсыын кыыһын лааппытын аатырдан биэрэллэр да биирдэ эмэ өҥөйдөххө бэл бөстүөн, буорах суох буолара. Онон саас кустан-хаастан илиибитин сотторбут. Аны оннук буолбатар үчүгэй буолуох этэ, Ахчайыырап Булчут кыһалҕатын билбэт киһи этэ дииллэр. Хата наадалааҕын атыыга хамаҕатык барарын билэн, хотун бэйэтэ кыһанар, соҕурууттан сааны-сэби дэлэйдик аҕалтарар эбит. Аны сайын тугу уунан аҕалтарарын көрдөрбүтэ бары-барыта баар эбит. Бэл 500 тимир оһоҕу сакаастаабыт. Оо, тоҕо элбэҕэй? Соччо элбэх буолуо суох, хоту дойду булчуттара бэркэ биһирээн эрэллэр үһү, атыыһыкка барыс бөҕөнү биэрэр буоллаҕа дии. Хата онтон эн илии-атах салаһыаҥ, томороон сүр улаханнык саҥаран доргуппутугар Дьэбдьиэй иэнэ дьар гына түстэ. Эс, мин онтон тугу туһаныахпыный ылар хамнаспынан бүтүөм буоллаҕа, эчи кыбыстыыта да эбэт. Түүлээҕи сыыһа-халты сыаналаан тутаммын ахсааммар да булкулламмын үбү үтэҕэстэтиэм диэн дьулайабын. Ону сэрэннэҕиҥ дии, урукку өртүгэр сабардам туһугар сүүрбүт-көппүт, ылсыбыт-бэрсибит киһигин, ахсааҥҥар үчүгэй буолуоҥ, дьоҥҥо ылбычча балыйтарбат инигин. Оннугун оннук даҕаны урут Арыт өй баайыллар куолута кыһына кыһана сэрэнэ сатыам чиэһинэйдик көнө суобастаахтык атыылаһа атыыһыттаатахпына табыллар. Дьэ кытаат, нуучча атыыһыттара саханы бүрүкээччит оҥостуммат этилэрэ. Хата, бэйэ киһитэ үлэлээтэҕинэ куһу куобаҕы ытар саа сэбин эрэйэ суох булуохпут. Ньукулай, харчылаах буоллаххына саата атыылас, манна Ахчайаарап кимиэхэ ээ, туохха эрэ өҥө өҥөлөһөөрү дуу, хайаары икки сылы мэлдьи саһыаран уура сылдьыбыт ботуруоннарынан иитиллэр субуйа тардыы саа сомуоктаах саалар бааллар. Субуйа тардыы диэтиҥ дуу? Оннук саанан биирдэ да ытан көрө иликпин. Баһаарыйар Ылдьааҕа уонна баайкын суруксукка баарын көрө-көрө ымсыырабын. Ол сааларынан саас ахсын анды бөҕөнү уһаараллар. Мин курдук икки уоспун түһэрэн баран иитти сатыы турбаттар. Ытан куһуй да куһуй. Түүн хараҥаҕа сааларын уота барбах кытыасса субулла олорор дииллэр. Киргиэлэй хаптаһын хоспохтоох. Хоспохтон таһааран кылбаччы сотуллубут сааны туттаран кэбистэ. Ээ, дьэ ол дьон саалара үүтүкчү манныктар томороон саа тимирэ уһунун, маһа тупсаҕайын, ыйааһына чэпчэкитин барытын хайҕаата. Дьэ, тэбиитинэн аатырдаллар. Хайа да Кэтириинскэй доруопка тэҥэ суох дииллэр. 80 хаамыы сиртэн хааһы тыла суох ыытар үһү. Арай Мытыйыкы Лөгөнтө саайар диэн эрийии тимирдээн немецкэй доруобар куоттарар үһү. Дьэ, сыаната даҕаны тос курдук буолуо. Соччо ыарахана суох 68 солкуобай. Биир сүөһү атыыта буоллаҕа дии. Кырдьык улахана суох эбит. Хаартыбын быраҕа иликпинэ, оччо харчыны сиэппэр уктубут киһибин. Билигин дьон үбэ баар да, ону туттарым табыллыбат. Баҕар дьыала ыараатаҕына наада буолуо. Ханнык дьыаланы этэҕин? Эмиэ халаҥаатта дьыалата көптө дуо? Суох-суох, атын аны оту күүһүнэн түҥэттэ диэн дьыалалаабыттар быһыылаах. Куораттан бэбиэскэ тахсыбытыгар субу аҕай киирдим, тугун-ханныгын билэ иликпин. Чэ, ону Дьэбдьиэҕэ кэпсээр, кини ол дьыаланы интэриэһиргиир, хата сааны хайыыгын. Бачча түбэһэн баран ыллар бэрт буолуо эбит, кырдьаҕас аппын эккэ эргиттэрбин эрэ ылыах этим. Оччоҕо мин атыылыам суоҕа, аны күһүҥҥэ диэри ууруом. Оо, дьэ үчүгэй, кытаатан хаппыт кытаатан хаппыккар хата эт арыы тиэнэн маҥнайгы хаарынан хайаан да киирэбин хата дьэбдьиэҕэ кэһиибин андыны куһу ыыта олоруом чэ кэпсэттибит аны билиҥҥиттэн ньыма ааттаһан бардым уонна чиэһинэйдик үлэлиэх буолабын туох ньымата кэлий билэр киһигэр үтүөнү оҥордооҥ дии сыанатын үрдэтэн атыылаабатах суолуҥ чэ улахан баһыыба айас сааламмыт курдук сананабын түгэх дьиэттэн дьэбдьиэ тахсан кэллэ томороону кытта нууччалардыы илии тутуста Эмиэ кэлээхтээбиккин дуу, саҥаҕыттан истэммин кэтэспитим ыраатта, ас сойуо, киирэн аһааҥ. Тёрдон, биир ыстакаан арыгыны иһээт, томороон нэһилиэк иһинээҕи быстах сонуннары сэһэргээт уонна дьэбдьиэ ыйыталаһыыларыгар хоруйдаат улам итийэн-кутуйан саамай ыалдьа сылдьар дьыалатын баайдар кур отторун күүс өттүлэринэн ыалларга хайдах түҥэппиттэрин кэпсээн бурхаҥнатта. Аймалҕан бөҕө буола олордоҕуна нэһилиэкпэр тиийдим. Баһыччалаах Болеслав ыксааннар харахтарын тиэрэ көрбүттэр, үгүс ыаллар хотоҥҥо турар сүөһүлэрэ хоргуйан охтубуттар. Туох да кэпсэтиитэ суох оту түргэнник түҥэтэргэ быһаарынныбыт хайа сиргэ баар ким отун хаһан кимиэхэ биэрэрбитин испииһэктээн аҕа ууһун аайы сырыттыбыт нэһилиэк иһигэр ким да утарбатын мэһэйдээбэтин биллибит улуустан тойоттор тахсаннар моһуоктуохтара диэн тылы тылын ылаары мин Даадарга бэйэтигэр тиийдим кинээһим бэйэтэ ыксаан олорор курдук тылласта норуот туруммутун кэннэ мин утарыласпаппын көҥүлэ суоҕун иһин ыксалтан сөпкө быһаарыммыккыт сүөһү сутуура табыллыбат сэмэлээх суҥхалаах буоллаҕына ону бэйэҕит сүгүөххүт түҥэттиҥ диэн сурук ыйаах биэрбэппин ол да буоллар суруксуппун илдьэ оту үллэстэргитигэр бэйэм сылдьыһыам ким төһөнү ылбытын эридьиэстээммин төлүөх төлүөхпүт диэн илии баттатан араспыыскалаттыам диэн буолла. Бэйэлэрэ кыайан тиэммэт, мөлтөх дьоннорго көмөлөһүннэрэри икки хамначчытын иһиччи туола силис куонааскыны уонна Сомоҕоллойу көрдөөн ыллым. Сыллаҥа нэһилиэктэн кэлэн кылынан аах кылынан аахха кыстаан олорор Сиҥнэйэ уолун Дьүккүллэ Өлөксөйү бэйэтэ биир бухатыыр киһини биир сыарҕа оту биэриэх буолан тылын ыллым. Бастакы күммүтүгэр сугулаан Тумулугар баар 40 сыарҕалаах нэһилиэк саппаас отун түҥэттибит, ыҥырыллыбыт дьон бары бастакынан ылаары хаал халлааны сырдата кэлбиттэр көлөнү, дьону тоҥорумаары дьэ үлэ-хамнас бөҕө буолла. Туох эрэ сонуну көрөөрү баҕар охсуһууну, этиини буолуо диэннэр эдэр уолаттар от ылбат дьоннор кытта бааллар, чугастааҕы аҕа ууһун чарчыыналара бары кэлбиттэр. Онон барыта хата көр-нар күлүү-салыы ортотугар барда кэлбит дьон бары саба түһэн үлэлээтилэр, көлө тардарынан, сыарҕа уйарынан тиэннилэр. Киһи киһиттэн атын буолар эбит. Эппит дьонум Сомоҕоллой Бүөтүр Силис Куонаан уонна Сиҥнэйэ уола хас эмэ сылы мэлдьи үрүҥ үрдүгэр дьапталлыбыт үс кэбиһиилээх оту олох түү курдук үргэҥнэтэн кэбистилэр. Хойгуо хоппот, чиҥ отун хас да тэтиэнэххэ холунар киһи тахсан бастаан, онон-манан тырыта тыытан көрдүлэр да сотору көппөйө уҥнулар. Ити үс киһи суоҕа буоллар өр ырычаахтаһыы эбиппит, дьон көҕүрэппэккэ турар отторугар Сомоҕоллой тахсан тордуоҕунан аҕыйахта тардан түһэртээтэ. Икки тордуоҕу ыыра тарта, үс атырдьаҕы тоһутта. Сарсыҥҥыттан ыла аны бэйэм туттар сэптэрбин илдьэ сылдьыыммын диэтэ. 40 сыарҕа оту кэлбит дьону матарбакка икки күүс күөс быстыҥар салаа да оту хаалларбакка үллэрэн үргэҥнэтэн кэбистибит. Сарсыҥҥытыгар табык. Ыйаабыкка баар саппаас оту үллэрдибит, онтон хас да сиргэ баар чааһынай дьон отторун тарҕаттыбыт. Быйыл хаартан хамыйах уу тахсыбакка, халлаантан таммах ардах түспэккэ, саас хаарын эрдэ уулларан баран 40 хонуктаах хатааһын хара хапсыгынан көрөн турда. Үгүс киһи көтөҕүллэрэ өрүһүлүннэ. Онон дьон били бастаан кыараан баран кэнники миэхэ махтаналларыттан соло булбатахтар. Мин санаабын ситэн, дьэ уоскуйан андылаары турдум, ончук оҥосто сырыттахпына суһаллык киирэргэ куораттан бэбиэскэ тахсыбыт, туохха ыҥырбыттан эппэтэхтэр, сэрэйдэххэ боһомо үҥсүү түһэрдээх буолуо, күннэри-түүннэри айаннаан бу киирдим. Өрүһү сатыы бу сарсыарда нэһиилэ туораатым, тойотторго сылдьа иликпин, санаам бөҕөх. Дьылга Дьылга барбыт 80 ыал тыһыынчаттан ордук сутаан охтон эрэр сүөһүтүн өрүһүйдэҕим дии. Алтаҕа ууһун чаччыыналара илии баттаабыт махтал суруктарын укта сылдьабын. Онон эмиэ түрмэҕэ умса аспат инилэр диэн томороон кэпсээнин түмүктээтэ. Ньукулай Тороппуунабыс Нэһилиэккээн кинээстиириҥ сөп этэ, ол туһунан мин дьоҥҥо этэ сатыыбын да тылларынан сөп этэ дииллэр. Оттон мунньахха тыл көтөхпөттөр, боһомо уонна сабардан баарыгар бары тылларыттан маталлар. Адьас куоластаан биир да тыла суох эйигин талан кэбиһиэх баар этэ. Ээ, дьэ мин кинээстиирим эбитэ буоллар кинилэргэ көрдөрүөм этэ. Сабардамнары наһаа сарбаҥнатыам босуоп Босуомаптара олус боһомотутуом суох этэ. Сэмэн Ноҥнойоороп оҕо сир туһунан биир кинигэттэн үс сокуон ааҕан уонна суруйан биэрбитэ. Бииринэн нэһилиэккэ баар сир уулуун, тыалыын барыта нэһилиэк бас билиитэ диэн. Иккиһинэн нэһилиэк сирин-уотун нэһилиэк уопсастыбата бэйэтэ көрүүтүнэн үллэрэр, түҥэтэр диэн. Үсүһүнэн ким төһө баҕарар сири тупсарына оҥороро эмиэ уонна кэҥэтэрэ көҥүл. Аны ол оҥорбут кэҥэппит сирин 25-тэн 40 сылга диэри бэйэтэ бас билиэхтээх диэн. Мин кинээстиирим буолар бу сокуон хараҕын тутуһан бастаан сири сирэ суохтары сирдиэм, сүөһүтэ суохтары сүөһүлүөм этэ. Оттон баайдар урукку быыпсайдар Сокуоннайа суох апчарыйан олорор сирдэрин барытын кыра дьадаҥы ыалларга түҥэтиэм этэ. Төрдүһүнэн дэлби сири солотон, талаҕы, дулҕаны быстаран, ходуһаны, бурдук ыһар сири кэҥэтиэм этэ. Аттакылардыы нуучча бааһынайдарын курдук хортуоппуйу, оҕуруот аһын үүннэртэриэм этэ. Биһиги тойотторбут тоҕо оннук дьаһайбаттар. Кинилэр улуус, нэһилиэк бастыҥ сирдэрин көрүөлээн ылан баран бэйэбит Оҥостубут сирбит диэн үйэлэр тухары өлбүгэ сир оҥостортон уонна сүөһүлэрин ахсаанын элбэттэрэн элбэтэртэн атын тугу да толкуйдаабаттар, кыра дьон туһа диэн кыратык да тарбамматтар. Уонна тоҕо тойон хотун аатыран олороллоруй өссө быыбарданан эһэ эһэҕэ эккэлиир, баай баайга бэһирэр, ман Миигин тойон оҥордохторуна атын тойоттору кытта адьырыһарым чахчы буоллаҕа дии. Хата кинилэр баттабылларын балыырдарын таах көрөн турбаппын. Баары баар диибин өйдөөбөккүн дуо? Били Наай Батаарын соҕуруу дойдуга бааһынайдар баайдарын баарыннарын бара баһын быһа охсон ылан тоһоҕоҕо үөрэн баран ону көрө тутан сылдьаннар дэриэбинэттэн дэриэбинэҕэ ааллаан тиийэннэр бэйэлэрин бэрээдэктэрин олохтууллар диэбит диэбитин буун диэни ону ааттыыллар эбит оттон биһиги үйэлэр тухары үрүҥ харахпытын өрө көрбөккө үс хос батталга бүк баттатан олоробут биһиэхэ киһи барыта тойон Ыстапаан аҕабыт Боһомо кулуба кугас сэтээтэл утары тыл аҥарын быктарбаппыт куттанабыт дьэ мин мантан ыла кырдьыгы дьоҥҥо этэн тэйиэм сабардамнар сирдэрин саралыам боһомо солотун хара хоруончукатынан хоруончуканан сотуом сүгүн сырытыннарбатахтарына мин да сүгүннүөм суоҕа сүгэһэр буолуом элбэхтик хааннаран хааннарын оргутуом Кинилэр миигин сыгынньах илиилэринэн ылыахтара суоҕа, уоруйах ороспуонньук буолбатахпын. Кыларыйар кырдьыгы этэрбиттэн кыбыстыам да, куттаныам да суоҕа. Хаһан манчаары курдук хара маскаттан бир сыабынан кэргиллэн, 30 30. оруосканы ылан остуруокка умса быраҕыллыахпар диэри барс диэри барсым биллэ холочуйбут томороон хаана тыйыһыран хараҕа кыччыатаан хааһахтан хостуур курдук тыла-өһө тахсан хоноччу туттан олорон улам саҥарара улаатан лоҥкунаан барда. Ньукулай уоскуй Дьэбдьиэс сүр иһирэхтик эттэ: «Ыраатаары гынныбыт өһүргэнимэ, кырдьыга эн олус ордуоскун арыый намырыыннык наллаан сэрэнэн кэпсэтэр ордук, кыайыылаах буолуо. Наһаа бас бассыһаҥҥын дьыалаҕын сатыаҥ. Сөпкө эттэҕим буолуо, мин да оннук санаан, тойоттору кытта сэрэнэн боччумнаахтык кэпсэтэбин. Ити көхсүм көөнньөн кэллэҕинэ, бэйэ ыккардыгар тыыммын таһааран ардырҕаабыта буолан Ол үчүгэй. Бэйи, өйдөөбүччэ ыйытыым эрэ, били Суон Бүөтүр хайдах олорор, кини туһунан улууска арааһынай киһи итэҕэйиэ суох үһүйээннэрэ иһиллэллэрэ. Ол үксэ бука оруннаах буолуо, эһиэхэ туох диэн иһиллэр. Ээ, биһиэхэ эчи киһи дьулайыгын ырыктык иһиллэр. Ойоҕун солконон суулаан көмүһүнэн симээн көмпүтүн нөҥүө күнүгэр уоруйахтар ииниттэн хостооннор, симэхтэрин таҥастарын суйдаан ылбыттар дииллэр. Куоракка оннук кэпсээн баар буолан баран бэйэлэрэ кырылыччы кистииллэр үһү, тоҕо эрэ полицияламмыт, борокуруордаммыт сурахтара иһиллибэт. Баҕар биир эмэ күлүгээн уоруйах тарҕаппыт тыла буолуо, сүрэ бэрт эбээт. Куоракка оннугунан дьарыктанар дьон урут суох эбиттэр үһү, биир оннооҕор ордук ынырык дьыала күөгэйэн күөрэйэ-күөрэйэ хам барар. Ол айылаах тугуй? Ньуолбар атыыһыт доҕотторо кырдьаҕас дьэбириэйдэр Суон Бүөтүр утары дьыалалаабыттар. Ойоҕо Шарлотта доруобай дьахтар этэ, ол олу Олус эмискэ өллө, онон хостоон, эттээн, туохтаан, туохтан өлбүтүн дакаастыахха диэн, дьааты иһэрдэн өлөрбүттэригэр сөп, ким буруйдааҕын дакаастыахха диэн. Сабардаахап атыыһыт дьыаланы тэрийбит, дьону бэйэлэрин уорбалаан утары үҥсүүнү түһэрбит, онно күндү маллаах хоруопканы саһыарда сылдьыбыт уонна кылаат ханна көмүллүбүтүн билэр, ону көмөргө көмөлөспүт ньуолбар атыыһыт соҕотох саамай чугас киһитин күөх муруну Пабылыыскай Йы тылларыгар киллэрэннэр, илиилэригэр ыланнар барытын кинини оҥортордулар диэн этэр эбит. Байыыска кыыһа Сара Шарлоттаҕа кэлэн хоруопка сүттэ диэн тыллаабыт, онуоха дьахтар соһуйан дуу, хайаан дуу сүрэҕинэн ыалдьыбыт, түүн үөһүн саҕана дьахтар эмиэ сүрэҕинэн өлөөрү гыммыт, онтон ыксаан луохтуура аҕалбыттара дьахтара өлөөрү иҥиир ситиитин тараһытар эбит уонна харахтарын ортотугар өлөн барбыт. Ол аата күндү малларын аһайан сүрэҕэ хайдан өлбүттии, оннугар тахсара хайдах өлбүтүн барытын луохтуур суруйан онно тута эмп суутугар биллэрбит эбит. Онон Суон Бүөтүрүҥ ырааһыран тахсар, туоһута дьэбэрэ үгүс эбит, Шарлотта өлүөн иннинэ күөх мурун хаста да кэлэн Бүөтүр суоҕар дьахтары кытта хатанан олорон тугу эрэ кэпсэтэн барбыт, Ону үлэһиттэрэ бары туоһулаабыттар, ордук улахан туоһута ол дьиэ сууйааччы Марыыҥка эбит. Ол дьахтары кытта Суон Бүөтүр ойоҕун ылыан иннинэ иккис эр курдук бииргэ олорбуттар. Киниттэн билигин үстээх кыыстаах үһү. Ити барыта Сөдүөркэ кэпсээнэ. Төһөтө кырдьыга биллибэт. Дьэ хараҥа дьыала эбит Киргиэлэй эйиэхэ кэпсээбэтэҕэ дуо 4 сыллааҕыта Бүөтүр Тэринтэйэп аҕатыгар дьаарбайа тахса сылдьыбытын сылдьыбыта, миэхэ эмиэ тиийэ сылдьыбыта. Ээ, ону истибитим, өссө холбоһуох диэбит этэ дии. Дьэ, ол сырыытыгар Киргиэлэй истэ сыттаҕына Бүөтүр аҕатыгар куорат атыыһыттара хайдах түөкүннээн, тугу эмэ оҥорон, кими эмэ өлөрөн мүччүктэтэн байалларын туһунан араас киһи итэҕэйиэ суох ынырыктарын кэпсээбит этэ. Холобура, Түүрэ Харбыыр диэн олоохуна киһитэ биир улахан баай эргиэмсигэ өрүскэ тимирдэн баран баайын сиэбит, сиэбитин, биир атыыһыт кылааты булан байбытын билигин аатырар мөлүйүөннээх Эверстов баҥкыыр баас бассыабай харчыны тарҕатан байбытын уонна да арааһы кэпсээбит этэ. Ону аҕата тоҕо өйүҥ-санааҥ уонна кэпсээнин наар ити туһунан буолла. Кутталлаах түөрэккэй хара дьайдаах дьыаланан буолбакка Бэйэ өйүнэн, саталынан байыахха наада диэн оҕонньор сүрэҕэр ыттаран оннук сүбэлээбитэ эбит буоллаҕа. Онон Суон Бүөтүр байар туһугар кылаат иннигэр хара дьайдаах дьыаланы оҥоруон да сөп. Оннук ол буолан баран бу дьыалаҕа Суон Бүөтүр иҥнибитэ буолуо дииллэр. Ити дьыалалары барытын Исидор Иванович үчүгэйдик билэр. Кини илиитинэн. Киирэн ааһаллар эбит. Суон Бүөтүр буруйданыа суоҕа, аһары аһарынар матыыптардаах диир. Хайа уонна суор-суор хараҕын оҥпот, баай-баай сирэйигэр силлээбэт дииллэр. Аҕыйах ыалы дьэҥдьийэн Сабардаахап туоһуларын ыйыталаан бараннар имдьин барбыттар. Кими эмэ буруйдуурга сорунналлар атын буолуох харахтарын өрө көрдү өрө көрүөх этилэр. Түүннэри-күннэри силиэстийэлээн уонна ол хоруопканы кыһыл көмүс кылааты көрдөөн куораты түөрэ сүргүйбүттэрэ ыраатыа этэ. Баҕар бу бырачыас оҥорооччулар дьыалалара мэһэйдээбитэ буолуо, кэнники ылсыахтара. Ону туох билиэй, кырдьык, кылааты хостообут буоллаҕына, онуоха диэри Суон Бүөтүр наадалаах тойоттору бэлэҕинэн туһанан бэйэтин диэки охторор ини. Саамай сөпкө эттиҥ, Сидор Иванович үүт-үкчү итинник сэрэйэр. Суут силиэстийэ үлэһиттэрэ баай дьэрибиэйдэртэн уонна атыыһыттан бэриги ыла түһээри сымыйанан кырдьыгынан силиэстийэлээбитэ буолан сирэйгэ-харахха анньаннар куттуохтара уонна куттарын сүрдэрин долгутан куду астаран ылалларын ыла ылалларын ылан бараннар дакаастаммата диэн. Бу дьыаланы сабан кэбиһиэхтэрэ диир. Оттон дьиҥнээх буруйдаахтар көҥүл кутуругунан оонньуоҕа. Төрдүн биир. Дьэкиим сааһы хаһан да быйылгы курдук толору дьоллоохтук атаара илик этэ. Тустаах үлэтэ суох буолан табаарыстарын Вилинкиннээх уонна экстернинэн үөрэнэригэр учууталлар биэрбит сорудахтарын толортуу-толортуу иллэҥ кэмигэр маҥнайгы көҕөн кэлиэҕиттэн наар сааланарын дьарыктанна. Өрүс барахсан көтөрдөөх дойду эбит. Бардар эрэ киэһэ сарсыарда өрүү илии тутуурдаах өттүк харалаах кэлэр. Муус ыраастаныытыгар биир күн тыынан киирэн биэ уонча тумустааҕы үллүктэнэн таһаарда. Мородуну, моонньоҕону баҕас кэһэттэ. Сарсыарда күн тахсан эрдэҕинэ үөс төбүлэх үрдүнэн иһэр хардырҕас хаасаттан биир ытыынан биэс хааһы тэллэтэн түһэрдэ. Бары тыла суох барбыттара. Нэмин билэн ииттэххэ таба тутуннахха саҥа саата суоһарыылаах, тэбиилээх уонна ыарахан тыыннаах буолсу. Чугас доҕотторо аймахтара бары кини куһуттан-хааһыттан амсайдылар, онон Дьэкиим кинилэргэ улахан сааһыт киһинэн билиннэ. Сааскы Ньукуолун ааһыыта Сардаана үөрэҕэ бүтүүтэ Платоновтар эдэрдэрэ аҕаларыгар айылҕаҕа таһаара тэриннилэр. Дарья Ивановна эдэр сааһын санаан сүрэҕэ тэбэн кэбистэ, ас бөҕөнү астаата, оһох аттыттан арахпакка түбүгүрдэ, икки имэ тэтэрдэ. Дарья холбостохторун сайын Охонооһойдуун иккиэйэҕин тыаҕа сайылаабыттара, туос хастаабыттара, мас соҕотуопкалаабыттара, сымала сүүрдүбүттэрэ, миинньик баайбыттара уонна оттообуттара. Ол сайыны хайдах атаарбыттарын ханнык хайа хаспаҕар, үрүйэҕэ, чараҥҥа тугу гыммыттарын барытын бу баар курдук өйдүү сылдьар уонна олоҕун биир саамай умнуллубат кэминэн ааҕар. Ол да иһин оҕолору сыбаайбаларын кэнниттэн хайаан да тыаҕа таһаара сылдьарга ордук кини дьолуспута. Мүөттээх ый диэн нууччалар олус да сөпкө ааттаабыттар. Кинилэргэ ким да наадата суох буолар саамай дьоллоох, минньигэс, кэрэ дьикти кэмнэрин сааскы мүөттээх күөх сирэм көҥүл дуолугар арахсыбакка киэйэҕин атаараллара сөп буоллаҕа дии. Биир ыраас халлааннаах сарсыарда Афанасий Архипович кэргэттэрин икки тэлиэгэлээх атынан тыаҕа илдьэ барда. Куорат дьэбэлэрэ бадарааннаах уулуссаларыттан тахсаннар, Ньукуола таҥартан дьиэтин таһынааҕы кубархай кириэстэрдээх киһи уҥуохтарын ааһаннар, Сайсары күөлүн хоту хонууга хонуута арылынна. Чэлгийэ көҕөрөн эрэр дөгөйдөр үрдүлэригэр күөх мутукчалара будьуруйбут хойуу бэс ойдор лаглаһан көһүннүлэр, ытыс саҕа кырпаҕа суох ыраас халлаан сырдык унаар урсунугар субу-субу күөрэгэйдэр өрө көтөн тырыбынаһан тахсаннар күндү күөмэйдэринэн көмүс тохтон эрэрин курдук ыллаан дьырылаталлар. Оҕо дьабарааскылар буору орохторуттан быганнар үрэн чыбдыргыыллар уонна ситтэххинэ сиэ диэбиттии сүүрэн чарҕаччыйаллар. Кэнники тэлиэгэҕэ ыга куустуһан кэккэлэһэ олорон иһэр Сардааналаах Дьэкиим сааскы кэм кэлбитин саҥа өйдөөн, Хас чыычаах тырып гыммытын хара тураах хайа диэки көппүтүн, халлааны хайа суруйан хараҥаччы хайдах тэлээрэн ааспытын, күөл үрдүгэр үөр хоптолор кылбаҥнаһалларын барытын үөрэ көрдүлэр. Куорат балаҕырбыт мас дьиэлэрин буорунан сыбаммыт сымна самнаспыт балаҕаннарын чаппаламмыт хаптаһын талах олбуордарын күрүөлэрин холлороон курдук кыараҕас токур уулуссаларын кэнниттэн киэҥ толооннор, күөх кырдаллар, чэчир бэстэр уонна кылбаарыйар ыраас халлаан, сандаарыйар сааскы күн дьэкимнээх сарды сардаананы сэргэхситтилэр, дьэгдьиттилэр уонна оҕо курдук көнньүөртүлэр. Үөр кус көтөн ааспытын көрөн өрүкүйдүлэр, кэҕэ этин чоргуйбутун истэн кэҕэһэрдээтилэр. Сайсары күөлүн илин күндэтин хабар тотугар уончан дуста сылдьарыттан Дьэкиим кыһыйа санаата. Бу түгэнэ ааста, аны көтөр уйаланар кэмэ уолдьаста диэн кылына хонооһой саасап ылларбатаҕа. Куораттан үс-түөрт биэрэстэлээх Сэргэлээх диэн сиргэ тиийиилэригэр атыыттар, баайдар сайыымкалары көстүтэлээтэ, куоталаһа-куоталаһа бэс чагдалар хоойдоругар бииртэн биир сиэдэрэй дьиэлэри туттубуттар. Чээн, маннык кэрэ миэстэ үчүгэйкээн дьоҕус сайылык дьиэни туттан олорбут киһи Саҥа ыал буолан эрэр Дьэкиим ымсыытын кыаммата. Баҕар хаһан эмэ эн биэкки үөрэхтэнэн үлэһит буоллахпытына, биир үчүгэй сиргэ бэйэбит дача туттуохпут уонна сайын аайы онно сайылыахпыт. Үчүгэй ыраттан манньыйан Сардаана төбөтүн Дьэкиим түөһүгэр уурда. Мин ойуулаан, мандардаан төһө эрэ үчүгэй дьиэни оҥорон таһаарар этим. Өссө кырыысатын түннүгүн кырааскалыахпыт уонна ол манньыаттаах уолун сайыымкатын курдук үрдүгэр оҕо олорор, утуйар мансаардалыахпыт, иннигэр аһыыр верандалыахпыт. Сардаана үрүҥ оппуохалаах чочуобунаттан чугас ойуур дьиэллэҥ дьиэллэҥэһэр арбайан күөх үрүҥ кыраасканан кылбайан көстөр мансаардалаах, верандалаах, киэргэл кэрэниис ойуур мандар түспүт дьиэтин ыйда. Ол манньыаттаах атыыһыт даачата турар. Ас астыыр хара дьиэтин мин аҕам тутуспута үһү. Уола Никифор Толбонов соҕурууттан үөрэҕин бүтэрэн кэлэр сылыгар оҕонньор бэлэх диэн ааттаан туттарбыта үһү. Ол атыыһыты тоҕо манньыаттаах диэн ааттаабыттара буолуой? Кыра соҕус дэбдээн киһиргэс эбитэ үһү. Биирдэ дойдутугар тыаҕа олорон итирэн баран бииргэ үөскээбит дьонугар киһиргээн мин ууруулаах манньыаттарбын кэккэлэттэрбин мантан куоракка тиийиэ этэ диэбит. Ону сүргүлүү истэннэр манньыаттаах диэн ааты иҥэрбиттэр. Оҕонньор төһө да баайын иһин ууну таһыппыт, бука хас да мөлүйүөн манньыаты тэлгэттэххэ уонтан тахса көс сиргэ тиийэрэ буолуо. Онно биир үөрэхтээх киһиэхэ аахтарбыттар 15 көс сиргэ 5 мөлүйүөн манньыат кэккэлиэхтээх үһү. Ону истэн баран оҕонньор улаханнык соһуйбут, сааппыт. Онтон ыла оҕонньор истэригэр ким даҕаны манньыат диэн тыл туттубат буолбут. Ким эмэ дьиибэлээх төгүрүк диэтэҕинэ оннооҕор онтон өһүргэнэн боссуол диэн ыххайан ыытар эбит. Онон манньыаттары солкуобай диэхтээхтэр үһү. Ылсар-бэрсэр дьоннор ахсаан аахсалары бэркэ сэрэнэллэр эбит. Бэл сотору-сотору солкуобай диэтэхтэринэ оҕонньордоро миигин үгэргииллэр, үөҕэллэр диэ санаан куһаҕаннык кынчарыйталыыр үһү. Ити кэпсээнтэн Дьэкиим күлэн ахан биэрдэ. Аҕалара чочур быраан хоту тэллэҕэр атын тохтотон хахыйахха баайда. Манна сынньанан аһаан барыаҕыҥ диэтэ. Дьэкиим быйыл саас сааланан Улуу Туймаада чугас толооннорун элбэхтик кэрийбитэ да бу диэки охсуллубатаҕа. Чочур бырааны ыраахтан көрө-көрө хаһан эмэ хайаан да үрдүгэр ытта сылдьыам дии санаабыта. Анныгар кэлэн көрдөххө дьэ аатырыан аатырбыт. Барахсан кырдьык да уһанан чочуйан оҥорбут курдук чугастааҕы хайалартан ала чуо кини эрэ уһулуччу ойуччу чөмчөйөн турара дьикти эбит. Дьэкиим оҕо сылдьан кини аатын элбэхтик истэрэ. Оҕонньоттор чочур бырааҥҥа кырадаһын ойуун бөдөҥкө диэн сааһын тухары күрэхтэһэр ойуунугар айа аҥаабыллаан кылыы тардыбыта үһү диэн кэпсииллэрэ. Оттон илин эҥэр улахан ойууннара үһүс олохторугар кэлэн тохтоон дугуйданан Дьокуускай куораты одуулаһан чарапчыланан анааран көрүү көрөн ааһар үрдүк кэрдиилэр эбит. Дьэкиим иһигэр итини санаан үрдүгэр бу өҥөйөн турар үрдүк бырааннартан дьулайан кутун-сүрүн баттатан турдаҕына күөлтэн уу баһа киирэн иһэр кылына ыҥырар саҥата иһиттэ. Оҕолоор, кэлиҥ эрэ манна, Дарья, эн эмиэ кэл, көр. Ол тугу, чэ-чэ кэлин көрүҥ көтөн хаалыахтара айдаарсымаҥ. Аппа дириҥ көҥүһүн уҥуоргу томторугар тахсан турар аҕаларга тиийиилэригэр хаптайыҥ диирдии ытыһынан сир диэки сапсыйда. Ону көрөөт бары ньыкыс гынан өкчөччү туттан бөлкө үөт төрдүгэр кэллилэр. Көрүҥ, ол кыталыктар. Көрөөт бары. Оо, дэһэ түстүлэр. Күөл тоҕойугар арҕааттан тумустаан киирбит көнө кырдал үрдүгэр уонтан тахса кыталыктар кылбаҥнаһаллар. Хайдах эрэ үөмэҕэлэһэ-үөмэҕэлэһэ тарҕаһаннар кэккэлиэх курдук буола-буола арахсаллар. Сорохторо кынаттарын даллаҥнаталлар, туорута ыстана-ыстана холбоһоллор. Үҥкүүлээри оҥостоллор, сотору үҥкүүлээн, ыллаан барыахтара. Эһиги ити аллараа көҥүс хатыҥнарынан, талахтарынан күлүктэнэн оол-ол хатыҥнарга тахсан чугастан көрүҥ, Мин чэй оргутуом. Дьэкиимнээх хаспах көҥүһүгэр төттөрү киирэннэр хайа тэллэҕинээҕи тыаны саҕатынан өнньүөр уутун кырыйа хоту диэки баран истилэр. Сотору-сотору кыталыктар саҥалара хойдон, ыллыах курдук кыҥкынаһан иһэннэр ах бараллар. Биир атыттартан ураты лыҥкыначчы кэрэтик, дорҕоонноохтук саҥарар кыталык баар. Мастан маска күлүктэнэн били мөндүгэ үрдүгэр ойуччу баар арыы хахыйахтарыгар кэлэннэр биир төрүттэн Хас да обургу хатыҥнар туора үүнэн туралларын кэннигэр үһүөн үөмэн тиийэн олорунан кэбистилэр уонна хатыҥнар умнастарын икки ардынан одууластылар. Саас эрдэ өртөммүт чэлгийэ кэнчээрилээбит көнө кырдал күөх иэнигэр кылдьыылаах харахтар көстөр сүүсчэкэ эрэ саһааннаах чугас сиргэ кыталыктар бу кылбаһаллар. Сорохторо үрдүк атахтарыгар быа баһан тураллар, сорохтор быардыы түһэн сыталлар. Бары хайда эрэ сэбиэркээбит курдук хамсаабакка өрө хантаһан, синньигэс хатыҥ тоһоҕолору хороччу анньыталаабыттыы моойдоро күөкэһэн көстөллөр. Уус харахтаах дьэкиим кыталыктар хайдах быһыылаахтарын, тутуулаахтарын, хайдах хамсаналларын ордук кичэйэн одууласта. Чочумча буолан баран биир саһарымтыйар түүлээх арыы күлүктээхтэрэ, атыттартан аҕам көрүҥнээхтэрэ, ураты уһун моонньун куоҕалдьытан баран иэҕиллибит хатыҥ курдук токуруччу туттан өрө хантайан уһуктаах сойуо тумсун халлаан диэки уһатта, икки дабыдалын даллаччы көтөхтө, түүтүн сахсатта, көхсүн бөгдьөттө, кутуругун саратта уонна кылыһахтаахтык дуораччы саҥара-саҥара дырайбыт кыһыл атахтарын дыабалдьыччы үктэнитэлээн доҕотторун иннилэринэн үҥкүүлүүрдүү дабдахаччыйа ойуулаата. Онуоха биэс-алта кыталык тэҥҥэ өрө даллаҥнаһа түстүлэр, ыстаҥалаһан тиийэн маҥнайгы кыталыгы кытта кынаттарын уһугунан таарыйса-таарыйсыбакка, үҥкүүлэспитинэн ылласпытынан бардылар. Сотору бары кэлэн даллахачыстылар, тэлэкэчистилэр. Онтон тула үмүөрүһэн кэккэлэһэн, өрө ойо-ойо тэҥҥэ даллаҥнаһан тас гына кынаттарынан таарыйсан ылала, үҥкүүлүүрдүү дэгэлдьийдилэр, дьырылас дьүрүлэс куолаһынан кыҥкыната-кыҥкыната ыллаатылар. Ол быыһыгар оннуларын булбакка баппакка туорута ойооччулар, түөлбэ иһигэр таһыгар даллараҥнааччылар эмиэ бааллар. Биир суон моойдоох суодайбыт үрдүк кыталык атын тыра тырайбыт атахтаах сохсоччу туттубут кыра кыталыгы тумсунан дуксуйбутугар сарахыс гынан туора ыстанан буруйдаах курдук соҕотоҕун чуочаллан турбахтаата, онтон атын кыталыктарга дайахаччыйан тиийэн тэҥҥэ ойуоххаласпытынан барда. Сорохтор сүрэҕэлдьээбиттии ойоллорун ууратан туора хааман кынталдьыһан таҕыстылар, сорохтор иккилии буолан утарыта хайысыһан тураннар эйэргэһэннэр дуу, күөнтэһэннэр дуу, моонньуларын арааһынайдык куоҕалдьыта-куоҕалдьыта тумсуларынан өҥүс баска саайсыах курдук боотурҕаспыта буолаллар. Сардаана итини барытын атын хараҕынан көрдө, атын кулгааҕынан иһиттэ. Кини чараас сүрэҕэр нарын дууһатыгар хамсаналлара балет үҥкүүтэ буолан көһүннэ, саҥараллара таптал ырыатыныы иһилиннэ, музыка буолан сүрэҕэр кутулунна. Күөх кырдал үрдэ кылбаҥныы турталдьыйан кыҥкыначчы дуораһыйан, үөрүү, дьол түһүлгэтэ буолан куту-сүрү долгутта, өйү-санааны өрүкүттэ. Сардаана бу чааска, бу мүнүүтэҕэ тулатыгар баары барытын умнан, бу халлаан, бу күн анныгар үчүгэйтэн атын, үөрүүттэн атын туох да суоҕун курдук санаата. Били бастаан буккуллуох курдуктара соччо көҕө суохтара ааһан, кыталыктар бары холбоһон, кынат кынаттарыттан сиэттиһэннэр кынтаччы туттаннар тэҥҥэ дайаҥнаһан, дыабаҥнаһан саҥардыы бэрээдэктэнэн оһуохай үктүүрдүү хотолдьуо куталдьыһан эрдэхтэринэ били арыы саһарымтыйан көстөр улахан кыталы хантаарыҥны түһээт үстэ кыланна, кынатынан эрчимнээхтик сапсынна. Онтон дьүккүс гынан былас дабыдалын туора даллатта уонна көтөн тахсан эрчимин ылардыы ырыых-ыраах ыстаҥалаата, кыҥкыначчы-кыҥкыначчы саҥарда уонна көтөрдүү иннин диэки дайаҥалаата. Ону кытта тэҥҥэ атыттар бары даллаҥнаһа дайаннар, утуу-субуу батысыһан кынаттара кылбаҥнаан, атахтара дараадыһан арҕаа диэки арҕастыы сытар күөх кырдал уһун мөндүгөйүн хабар тотунан. Бырааннар сирэйдэрин көрбүтүн өрө күөрэйэн таҕыстылар. Кынаттарын уһугар баар хара кыырпахтаах куорсуннарынан бырастыылаһардыы далбаатын далбаатаннылар. Кыталыктар көтүүлэригэр тэҥҥэ барсыах курдук дьэкиимнээх бары ойон турбуттара. Онтон Сардаана сайыспыттыы иккилиитин өрө уунан быраһаайдарыҥ диэн хаһыытаабыта. Кыталыктар бытааннык сайгылдьыччы дайбааннар барар сирдэрин диэки буолбакка чочур быраан диэки халыйа көтөннөр долгулдьуйдулар. Онтон куораты көрөн ааһыаҕыҥ диэбиттии чочур быраан түөһүнэн илин иэҕиллэннэр биир уһуктаах икки субуу буолан күн аннынан санньылыһан Сайсары күөлгэ баран иһэннэр халыйдар халыйан бэттэх эргийдилэр уонна хоммут кырдалларын көрдө-көрбүтүнэн түһүөхтүү элиэтээннэр намтаан иһэннэр эмиэ үрдээтэр үрдээтилэр дьоннор үрдүлэригэр кэлиилэригэр бары тэҥҥэ лыҥкыначчы саҥардылар уонна хотуну туһулаан иэҕиллэн көтөн кылбаҥнаһа турдулар Фима, арааһа кырдьык биһигини кытта быраһаайдастылар. Бачча дьону көрдөхтөрө дии, өссө дьон аттыбытыгар баарын хайдах көрбөтөхпүтүй, билбэтэхпитий дии санаабыттара буолуо. Ити тоҕо манна төттөрү эргийэн кэллилэр? Хоммут сирдэрин кэриэстээн, өссө көрөн ааһаары кэлбиттэрэ буолуо. Кырдьык оннук курдук Сардаана кыталыктардыы кылы-кылы-кылы-кылык дии үҥкүүлээн дэгэлдьийэн ылла. Дьиктитик таллыыллар, үҥкүүлүүллэр, киһи көрдөр көрүөх, иһиттэр истиэх курдук. Арааһа дьоннор кыталыктартан үөрэнэн кырыымпаһыт, үҥкүүһүт буолбуттара быһыылаах. Буолуо даҕаны, үҥкүүлэр оһуохайга олус майгынныыр, күөмэйдэрэ да адьас кырыымпа курдук. Айаннаан иһэр көтөрдөр буолан аанньа үҥкүүлээбэтилэр, бүтүүлэригэр түбэстибит быһыылаах. Дарья Ивановна эмиэ үөрбүт, өрүкүйбүт көрүҥнээх. Мин оҕо эрдэхпинэ кыыллаах арыыга саас аайы кыталык кэлэн сайылаан, сымыыттаан барара. Бастаан кэллэхтэрин утааты күн аайы биир кырдалга мустаннар күн Уоттаныаҕыттан күнүскү ыам бүтүөр диэри үҥкүүлүүллэрэ ыллыыллара, олору олохтоох кыталыктар дииллэрэ. Үҥкүүлүүр кэмнэрэ аастаҕына ханна эрэ ырааҕынан тарҕананнар уйа тутталлар, сымыыт баттыыллар үһү. Күһүн атырдьах ыйын бүтүүтэ эмиэ ол кырдалга мустан сыталлар, сыламныыллар этэ. Түөртүүр ынах саҕана халлааҥҥа тахсан эргийэ сылдьалларын көрөрбүт. Ону оҕонньоттор ити бараары оҥостоллор, оҕолорун көтөргө үөрэтэллэр дииллэрэ. Кэнники борохуот сырыыта Болуот уһаарыыта элбээн аны өрүү тохтообот буолбуттара үһү. Хата манна маҥнай холбоспут кэммитигэр Охонооһой биһикки иккитэ түбэһэн үчүгэйдик көрбүппүт. Ийээ, ол хайдах этэй кэпсээ эрэ. Ол аппа баһыгар киирэн хатыҥ үөстүү сырыттахпытына кыталыктар саҥалара иһиллибитигэр оол ыраас быраан тэллэҕэр олороммут дуоһуйуохпутугар диэри көрбүппүт. Сүүрбэччэ кыталык эмиэ бу кырдалга оһуохайдаан эрэр курдук арыт биир, арыт икки төбүрүөн буолан ыраахтан көрдөххө кынаттарыттан сиэттиһэннэр кырыыларынан дайаҥнаһаллара, кырыымпалыыллыыллара, онтон уһаабакка тарҕаһан сытан күҥҥэ сыламныыллара. Ол быыһыгар икки-үс кыталык ойон туран охсуһаннар дуу хайааннар да өрүтэ даллаҥнаһаллара. Охонооһой дьон кэлэн көтүппэтэхтэринэ итиннэ хонуохтара, кэнчээрилээх сири таптыыллар, от үнүгэһинэн аһыыллар диэбитэ. Оччоҕуна бу кырдал үөһэттэн көҕөрөн көстөр буолан онон кэлэн түспүттэр, хоммуттар дии буолуо. Ол аата биһиэхэ үчүгэйдик өссө үҥкүүлээн көрдөрбөтөхтөр дии. Ити да үчүгэй буолбат да, үчүгэй, айас киһи курдуктар. Ийэлээх кыыс кэпсэтиитин истиһэн Дьэкиим бэйэтин санаатын эттэ. Ити мааҕын Сардаана үҥкүүлүүргэ, ыллыырга дьон кинилэртэн үөрэммиттэр диэн арааһа сөпкө эттэ. Былыр Дьон кыыл курдук дьиикэй хаһыытаан хамсанан эрэ кэпсэтэр этилэрэ диэччи, биһиэхэ дьоскуос диэн киһи баар. Онон үҥкүүлүүргэ, ыллыырга өссө кэнники үөрэммиттэрэ буолуо. Биһиги оһуохайбыт үүтүкчү кыталык үҥкүүтүн курдук эбит. Илиибититтэн сиэттиһэн баран атахпытын доҕулдьуччу үктүүрбүт, ыллыы-ыллыы хаамарбыт, ойорбут барыта маарынныыр. Онон оһуохайдыырга Кыталыктартан үөрэммиппитигэр сөп, оннооҕор куобах ойорун үтүктэн оонньуурбут, тайах курдук буурдуурбут, туспа киирэрбитигэр хотой курдук да быдалбытын даллаччы туттарбыт. Хайа оччоҕо сотору халлаан көтөргө үөрэнээйэбит истэр Сардаана иликтиирдии ыйытта. Баҕар көтүөхпүт даҕаны, киһи эмиэ кыыл дииллэр. Ол буолан баран айылҕа дуу, таҥара дуу киһини ордук маанылаан, хатаҕалаан айбыт, өйдүүр өй, саҥарар саҥа, туттар илии киниэхэ эрэ баар, атын биир да кыылга суох. Ийэлэрэ уһулу түһэн ырааппытын көрөн Дьэкиим Сардаананы тохтотон ыга кууһан туран эттэ: «Оннооҕор тапталынан наһаа хатаҕалаабыт. Ити кыыллар, көтөрдөр эрэйдээхтэр саас эбэтэр күһүн аҕыйах хонукка хорохоччуһан бараннар уурайаллар. Оттон киһи Дьэкиим дьээбэлэнэн Сардаананы охтороору гыммыта буолбутугар кыыһа төлөмөҕүн куотта: «Хайа бу Дьэкиим, тоҕо? Ээс, кэбис киһи буоллаҕым. Сиэттиһэн иһэннэр иккиэн чучур бырааны одууластылар, онтон Дьэкиим тугу эрэ санаан өрө тыынна. Даночка, оччо хатаҕалаан баран айыыһыт киһини тоҕо көтөр гына оҥорботоҕо буолуой? Сиргэ сылдьаргын тоҕо баа көрөҕүн? Кураанах халлааннааҕар сир ордук буолбат дуо? Сардаана илиитин быластаан баран эргичийбэхтээн ылла. Көрбөккүн дуо? Бу от-мас, сир-дойду үчүгэйиэн, сотору сибэккилэр бытыгыраан тахсыахтара. Хата мин сирбин халлааҥҥа биэриэ суохпун. Кыыл ыраахтааҕылара бөрө, эһэ, хахай бары сиргэ үөскүүллэр дии. Страус диэн Африка көтөрө сири ордорон көтөрүн уураппыт дии. Куурусса эмиэ. Киһи көтөр гына айыллыбыта буоллар баҕар ити кус-хаас курдук билигин да мэнээк таркынайа сылдьыа этэ. Саныыра, саҥарара барыны-бары айара-тутара суох буолуо этэ. Сөпкө этэҕин, моя умница, Сардаанаҕа сыһыаннаан нууччалыыттан биир саамай сөбүлүүр тылын Дьэкиим нууччалыы эттэ. Ол да буоллар мин бу иһэн ол чочур быраан оройгор көтөн таҕыстарбын диэн баҕарабын. Ханныгын да иһин киһи бу бэйэтинэн сылдьан Өссө аны көтөрө эбитэ буоллар төһө эрэ бэрт буоллар этэ. Сардаана Дьэкимиэйи иһиттэн ууран ылла. «Ах, мой дурачок, давай летай, если тебе мало земли». Василий Иванович томорооҥҥо эппитини «Ну, орел, взлети высоко-высоко, только не улетай от меня». Биһиги да сотору дьарапылаанынан көтөр буолуохпут. Үөрэхтээхтэр боруобалааннар Крым хайаларыгар хас эмэ биэрэстэлээх сиргэ аэропланынан, планерунан көтөр буолбуттар үһү. Биһиги да көтүөхпүт, көтүөхпүт. Охонооһой Архыпабыс астардан бэлэмнээн олорор эбит. Паапа, кыталыктары көрдүҥ ини? Адьас үрдүбүнэн аастылар. Намыһахтара сүрдээх, атахтыын көстөллөр. Дьэкиим саата тиэрдиэбит. Кэбис барахсаттар сырыттыннар, Дарья кырдьыктанан эрин саба саҥарда. Саас кэлэн үөрэн сымыыттанаары, оҕолоноору итиллыы туойа үҥкүүлүү сырыттахтара дии. Оннук, Охонооһой чаанньыгын аҕалан чааскыларга чэй кутуталаата. Барахсаттарга хайдах киһи илиитэ көтөҕүллүөй, лыҥкынатан, кыҥкынатан эчи ыллыыллара да үчүгэйин, ама кэрэ күөмэйдээх көтөрдөр. Аҕаа ити саас көтөрдөр ыллыылларын, айдааралларын птичий гомон дииллэр, ол аата таптара аймалҕаннара үһү. Кэпсээмэ, Охонооһой тэбэнэттээхтик кыыһын күтүөтүн диэки көрүтэлээтэ. Бараахтар, мородулар, андылар хайдах таптаалларын көрбүтүм аҕай. Ахан, көҕүйүү диэн улахан дьыала быһыылаах, бараахтар уҥан охтуохтарыгар диэри бастарын кырбаһаллар. Сардаана чочур быраан чуочаҕын диэки өрө хантайда. Аҕаа, Дьэкиим бу хайа үрдүгэр тахса сылдьа илик, аһаан баран кини биһикки ытта сылдьыахпыт сөп дуо? Кэбис тоойуом, хойутаан хаалыахпыт, эрдэ тиийэммит үүтээммитин дьиэтитиэхпит, кэнники бэйэҕит кэлэ сылдьаарыҥ. Оо, дьэ айылҕаҕа аһыыр сылдьар үчүгэй даҕаны, бу да иһин соҕурууттан кэлбит нууччалар барахсаттар саас эрэ буоллар өрүү манна тахсан майыапкалыыр буоллахтара. Дарья Ивановна килиэби арыынан ньалҕаарчы сото-сото наҕыл баҕайытык саҥаран сыыйда. Киһи аһыырдыын атын буолар, көхсүлүүн дьэгдьийэр, уҥуохтуун сүһүөхтүүн чэпчиир. Сахалар даҕаны саастарын тухары таптаабыт, ытыктаабыт сирдэрэ буоллаҕа дии. Кэпсэтиини истэ олорон Дьэкиим дьэ кырдьык ытык сир дии санаата. Оннооҕор Дыгыйа удаҕан кэп туонан кутурдаҕына, быстах оҥоруулаах буоламмын былаҕайга былдьатыам, ытык сир тыына ыарахан диэммин Дьокуускайга чугаһаан иһэн чочур бырааны көрөммүн дьулайан төнүннүм. Орто дойду чопчута буолан чочойон чорбойон ахан олорор эбит. Эчи үрдүгүөн, барыйан түһэн, Бары куһаҕан тыыннар дурдалара-хаххалара дойду турдаҕа, айыы намыһын удаҕана атаҕынан үктэммэт, алтахтыы оонньообот амырыын чочуруун сирэ буоллаҕа диэччи. Урут истэ-истэ дьулайар ол чочурун чочураан, чочур быраан тэллэҕэр бу кэлэн аһыы олордохторо. Киһи хайдах даҕаны барыйан түһэн диэбэт, ойуччу турар буолан тула өртүттэн күн сырдыга сыдьаайар сырдык быраана эбит. Дыгыйа манна кэлэн асаһа олороро буоллар бука атыннык хоһуйун хобдьооруо этэ. Дьэкиим маҥнай манна чугаһаан иһэн бу бырааны одуулаһа-одуулаһа адьас атыннык көрө, атыннык саныы испитэ, сирин-уотун, маһын-отун барытын таптаан чээ, нөрүү манна олорбут, манна сылдьыбыт киһи дии санаабыта. Өссө чочур бырааҥҥа биир ордук ытыктыы саныырдаах. Ханан эрэ бу быраан анныгар Русская поляна диэн ырааһыйа баар үһү. Былыр-былыргыттан соҕурууттан кэлбит дьон саас, сайын онно тахсаннар баскыһыанньаларга күүлэйдииллэр, аһыыллар үһү. Ордук элбэхтик полициялыынайдар тахсаллар дииллэр. Маевкалаан диэн ааттаан ол ырааһыйаҕа уоран да, илэ да мустаннар бары кистэлэҥнэрин кэпсэтэр эбиттэр. Соҕурууттан кэлээччилэр бастаан чочур быраан ханнатын ыйыталлар үһү. Кинини омук сиригэр тиийэ истэллэр, билэллэр эбит. Буолумна даҕаны, былыр-былыргыттан төһөлөөх сыылка дьоно сылдьан көрөн-аһаан, кэпсэтэн барбыттара буолуой, олор соҕуруу тиийэн кэпсээн эрдэхтэрэ. Онон дьэ бу дьиҥнээх ытык сиргэ кэлэн олордоҕо. 42. Күндээрэр күннээх, сандаарар саас күөх сирэмигэр көҥүллэринэн көччүйэннэр, мүөттээх таптал уоттаах ухханыгар талбыттарынан талбаараннар уонна ийэ-аҕа далбарыгар олороннор эдэрдэр бириэмэни билбэккэ аһараллар. Бастаан тахсаатын айылҕа кэрэтигэр абылатан, хайа диэки хайыһаллар да мэнээк бараллара, тула өртүлэрэ от-мас суугунунан көтөр-сүүрэр күүгүнүнэн толору этэ. Кэҕэ чоргуора, мороду моргуора, ымыы ырыата чыс чырдыргыыра, улар кутурара, былдьырыыр дьырылыыра, өтөн үөтэрэ, өллүргэлээх үөгүтэ барыта кинилэр уйулҕаларын долгутара, күөгэйэ нусхайар күөх ойуур, көҕөрө чэлгиэр көнө хонуу, күн уотугар килбэҥниир күөл күндэтэ, будьуруйа сиппит мутукча тыргыллар сыта, тэлибирии оонньуур сэбирдэх сипсиэрэ барыта кинилэр харахтарын манньытара, сүрэхтэрин сылаанньытара. Тоҕо эрэ сымыыттаах уйаны көрдөхтөрүнэ наһаа амарахтыйаллара, оҕолоох уйаны көрдөхтөрүнэ олус ымманыйаллара. Нүөл дьыл буолан сыккыстар тыгаллар, үрүйэлэр сүүрдэллэр, холоо хорооннорго куллугураччы куталлар, хотоол, кэдээл сирдэр уунан туоланнар чалбахтар чаҕылыһаннар, испэтэххэ да утах ханыах курдук дуоһуталлар. Бастакы муннарыгар Дьэкиимнээх сири-уоту көрө охсоору хоту түһэннэр сугун күөлүгэр саараары сылдьар андылары көрдүлэр, арҕаа Тэмэйэҕэ тиийэннэр ураанай сымыыттаан кэллилэр, соҕуруу Малтааны аппатын өрө таҥнары сыыйаннар сугун уктаах сирдэр ханан баалларын биллилэр, биир тайаҕы туруораннар урут көрбөтөх кыылларын көрдүлэр, тиһэҕэр Ытык Күөлгэ киирэннэр собоҕо мундуга илим түһэртээн таҕыстылар, онтон биир күн чочур бырааҥҥа дабайа бардылар. Урут ытта сылдьыбатах буолан Дьэкиим хайа чуочааҕар чуочаҕар тахсаат Өлүөнэ өрүс унаарыйар урсунун сыдьыйан сыдьайан одууласта. Хоту өртө хотойон таҥнары таҥхалыйан түһэ турарга, соҕуруу өртө өҕүллэн өрө ханарыйан үөһэ тахсарга дылы. Ордук болҕойон уҥуоргу бырааннары сиһилии кыҥастаста. Анныттан көрдөххө туруорбах курдуктарын иһин ыраахтан биир күрүс тэҥ кирбии буолан сыыйылла тардыллан, кырдьык кытыл курдук биир күрүс көстөр эбит. Сардаана бырааннары өрүс былыргы биэрэгинэн ааттаабыта сөп эбит. Даана оскуолаҕа үөрэнэн уонна кинигэни элбэҕи ааҕан сайдыынан сайдыытынан билиитинэн Дьэкиими быдан киэптиир, үөрэҕинэн тэҥнэспэтэх иһин кинигэни дэлби ааҕан саатар уопсай билиинэн-көрүүнэн киниттэн хайаан да хаалбатахха табыллар. Эр киһи ойоҕунааҕар бары өттүнэн ордук буолуохтааҕын туһунан Дьэкиими уруккуттан баар өйдөбүлэ көбөн кэллэ. Дьэкиим. Дьэбдьиэ Киргиэлэйи өйүнэн-санаатынан баһыйарын иһин кинилэри сөптөөх тэҥнээх пааранан аахпат этэ. Дьэбдьиэ хайа баҕарар эр киһиэхэ холоонноох хотун буолуоҕун сөп курдук саныыра. Онон Дьэкиим бу туран Даанаттан хайаан да хаалсыбатахха табыллар диэн быһаарынна. Дьэкиим урут хаһан да ыттыбатах үрдүгэр тахсан көрбөтөх киэҥ эйгэтин көрөн санаата күүһүрэргэ, өйдөбүлэ дириҥииргэ, кулгааҕа хараҕа кэҥииргэ дылы буолла. Уйаара-кэйээрэ биллибэт курдук санаабыт уһун кэтит киэҥ кэҥкэмэлээх кэрэ көстүүлээх улуу Туймаада ытыска уурбут курдук анныгар бу арылыйа налыйан сыттаҕа. Сааһы быһа саа сүгэн салбаҥнаабыт, кустаабыт ыраах, киэҥ курдук санаабыт сирдэрин булан көрдө, ааттарын эрэ истибит, бара сылдьыам дьулайбыт Киллэм, Тулагы, Табаҕа диэн дэриэбинэлэрэ, толоонноро ханан баалларын биллэ, хороспут үрдүк хоруобуйалардаах дьэндэспит дьиэлэрдээх, бардар бараммат уһун уулуссалардаах Киһи сүөһү бөҕө киэптээбит куората биир ыал тиэргэнин саҕа буолан көһүннэ. Дьиэлэр биир күрүс чохчолоспуттар, оһохторун буруота сап курдук тыргыллар. Хата таҥара дьиэлэрин көмүс кууппалара күҥҥэ чаҕылыһаллар. Ити дьүһүннээх сиргэ баара-суоҕа биллибэккэ 7000 киһи батан олордоҕо. Оо, киһи диэн киэҥ эйгэҕэ холоотох кэбиһиилээх окко түспүт иннэ курдук иҥэн-сүтэн хаалар кыракый харамай эбит диэх курдук санаан иһэн тоҕо эрэ Дьэкиим бэйэтин оччо кыраҕа холоммото хата төттөрү туох барыта кыччаан кыараан анныгар баар буолбутуттан барыны кыайыах хотуох курдук күүркэйэн кэллэ. Ханныгын да иһин аны өрүс киһитэ Туймаада олохтооҕо куорат күтүөтэ буоллаҕа. Онон урут санаата да тиийбэт, үрдүгэр тахсан үөйбэт аҕатын олоҕор олорон эрдэҕэ дии. Баҕар барыта Маннык баран истэҕинэ сотору үөрэхтээх, үлэһит куорат биир бастыҥ ыала буолар дьоллонуохтара. Дьэкиим сүрэҕэ тэбэн сүһүөҕэ кыйыттан өрө эккирии түһээт аттыгар тугу эрэ тонолуппакка одуулаһа турар Сардаананы синньигэс бирииттэн харбаан ылла да өрө көтөҕөн таһаараат мэйиитэ эргиэр диэри эргичитэн кулапачытта уонна көтөхпүтүнэн сиргэ олоро түстэ. Бу сүрэх чопчутун өрө туппут курдук үчүгэйкээн быһыылаах үрдүк буор хайа төгүрүк остуол ньуурун курдук көнө, ыраас, күөх кырыстаах уу дьулайыгар тахсан, көтөхсөн, ийэ сирдэрин иитигэр-саҕатыгар тиийэ эргиччи көрө олороннор икки ыраас дууһалаах эдэр сүрэх кынаттаах сырдык ыраҕа көтөхтөрөн, кинилэр сырдык ыралар баҕалара ханна тиийбэтэй. Дьэ ити курдук ардаҕа, бырдаҕа суох ылаарыйар ыраас халлааннаах сыралыйар күндэл күнүстээх, сайа охсор сөрүүн салгыннаах, туналыйар сырдык түүннээх сайыҥҥы кэм үчүгэй күннэрэ куба курдук мөлбөйө устан аастар ааһан испиттэрэ. Ийэлэрэ Дарья оҕолор оонньоотуннар, көрүлээтиннэр, сырыттыннар, сыламнаатыннар, дьоллоох саастарын мүөттээх кэмин билиннэр, умнубат гына өйдөөтүннэр диэн бэркэ кыһанан-мүһэнэн минньигэһэ бу буолуо дии-дии билэр аһын бастыҥын астаан аһатта, саха санаабытын барытын баар, бэриэт бэлэм оҥордо уонна биир нэдиэлэ олороот аанньа ыаммакка ынахтарым үүтэ тардыа, аанньа көрүллүбэккэ торбосторум амньарыйыахтара диэн дьиэтигэр тиэтэйбитэ. Хайы Хайа аһы хайдах буһарарын, хайа таҥаһы хайдах сууйарын үөрэтэн, такайан-такайан Сардаанаҕа хаһаайка эбээнэн толору туттараат барбыта. Аҕалара кыһыҥҥы үүтээнигэр хас да хоно сымала сүүрдэ барбыта. Эдэрдэр иккиэйэҕин хаалан бараннар күннэрин чааһынан түҥэтэннэр аны туһалааҕынан, наадалааҕынан дьарыктанарга быһаарыммыттара. Сардаана дьиэни көрөрүн астыырын быыһыгар элбэх тапталлаах романнарга дьөлө халаммыта, арыт куруһуба баайара, солко сабынан оһуор анньара уонна таайа соҕурууттан аҕалбыт таас куукулатыгар араас былааччыйалары тигэрэ. Фима, билэҕин дуо, бу кимиэхэ тигэрбин? Мусинкаҕын киэргэтэр инигин? Таайбатын, Саргылаанычкаҕа тигэбин. Минньигэстик сүрэҕин үөлүйэн Дьэкиим Даанычкатын иэдэһиттэн сыллаан ылар, холбоһуохтарын маҥнайгы түүнүттэн тоҕо эрэ кинилэр уостарыгар Саргылаана аат сотору-сотору киирэр. Дьэкиим күһүн туттарыахтаах экзаменын бэлэмнии-бэлэмнии Николай Андреевтан кистэлэҥинэн уларсыбыт «Что делать» диэн Чернышевскай кинигэтин бэрт бытааннык сирийэн ааҕар, хас билбэт тылын Даанаттан ыйытар, ордук сөбүлээбит миэстэтин иккиэн хата ааҕаллар, ырыталлар. Дьэкиим умнубатарбын диир этиилэрин сурунан ылар, кумааҕыттан сылайдаҕына сүгэлэммитинэн, эрбиилэммитинэн барар, саамай таптыыр ылларбыт идэтэ, идэтэ мастан быһаҕынан тугу эмэтэ кыһыы. Бастатан туран үчүгэй саастаах ньыгыл удьурхайтан оҕо сутуругун саҕа болтойбут улахан хамсаны кыһан таһаарда. Даана билэҕин дуо бу кимиэхэ кыһарбын? Биир эмэ билсэр наһаа табахсыт оҕонньордоох инигин? Суох, таайбатын. Биһиги табаарыстарбытыттан саамай табахсыттара Лев Львович Никифоров киниэхэ бэлэхтиэм. Ол иһин хамсаҕын суон гыммыккын дии. Кини маны болточчу уобан олордоҕуна киэбэ өссө ситиэ. Кэнники күннэргэ тугу эмэ оҥоро кыһа сылдьан Дьэкиим көхсүн иһэ киҥкинэ сырыа буолла. Тугу ыллыыгын? Тыллара олох иһиллибэт, Сардаана ырыа ис хоһоонун истиэн баҕарда. Ээ, һуох мээнэ күүгүнүүбүн, аҕабын үтүктэн ыллыахпын баҕарабын да туох да тахсыбат. Күөмэйиҥ наһаа үчүгэй куоластаах буолсугун. Күөмэйиҥ наһаа үчүгэй, куоластаах буолсугун. Соруннаххына эн даҕаны ыллыа эбиккин. Тоҕо кыбыстаҕын дьарыктан эбээт, оннооҕор мотивтаах ырыалары бэркэ ыллаһаҕын, слухтааххын, үөрэнэргин өссө кырыымпаҕа оонньуоххун сөп. Бука артыыс да музыкант да буолбатым буолуо, хата сахалыы ыллыахпын баҕарталаан кэлэбин, ордук бу күннэргэ. Уонна тоҕо кыбыстаҕын? Суох кыбыстыбаппын. Ото тоҕо ырыаҥ тыла иһиллибэтий? Өссө тыла дьаарыстанан ырыа буолан тахса илик буоллаҕа. Туох туһунан ыллыаххын баҕараҕын? Эн тускунан. Чэ, ыллаа. Оонньоон этэбин, пока эн тускунан буолбатах. Миигин өссө ситэ таптыы иликкин. Наһаа таптыырым бэрт буолан онтукабын тылынан даҕаны ырыанан даҕаны кыайан эппэппин. Оччоҕо туох туһунан? Ол сэкириэт. Ити курдук оонньоон, күлэн баран Дьэкиим икки киэһэ утуйуон иннинэ өр баҕайы олорон ботугуруу-ботугуруу хоһоон суруйда. Онтон нөҥүө киэһэтигэр остуолугар олорон эмиэ ботугураан аахпахтаан баран эттэ: «Сардаана, мин хоһоон суруйдум. Ааҕыахха син дуо? Киэһэ чэй иһээри чаанньыга чаанньык оргута сылдьан Сардаана кэллэ. Баҕар Некрасов курдук поэт буолуо айаҕын. Өксөкүлээх курдук хоһоонньут буолуом. Чэ иһит, бэйэм ааҕыым. Дьэкиим көхсүн этиттэ. Дьол эрэ баар диэбит Дьокуускай куораттарыгар киирэммин, Көрүө суохпун көрдүм, истиэ суохпун иһиттим, түбэһиэ суохпар түбэстим. Күн судаар дьүүлүнэн көскө ыыппыт дьоннорун өрөбүлүүссүйэньиэрдэр диэн үөҕэннэр бууннаатылар диэн буруйдааннар остуруокка укпуттарын көрөммүн, сибииккэҕэ симмиттэрин истэммин баттал диэн баарын дьэ биллим, балыыр диэн баһаамын дьэ өйдөөтүм. Хаһан эрэ баҕар хамначчыттар ханыылаһаннар, дьадаҥылар наардаһаннар кыһыл былааҕы тутуохтара, кырыылаах ыстыыгы ылыахтара, хаайыылары хайыта охсуохтара, түрмэлэри төлүтэ тэбиэхтэрэ, көҥүллэрин күөмчүппүт күөмчүлэппиттэр, көччөх курдук көҥүлгэ көтүөхтэрэ, ымыы курдук көҥүл ыллыахтара. Өрөбүс өрөбүлүссүөньиэрдэр диэн үөҕүллүбүттэр, өрөгөйдөрө үрдүүр күнэ үүнүө, антыкырыыстар диэн кыраммыттар айхалга сылдьар кэмнэрэ кэлиэ. Оччоҕуна ыраахтааҕы былааһа ыһыллыа, күбүрүнээтэр күөмтээбитэ уурайыа, бэлсийэ бэрдимсийбитэ мэлийиэ, тойот дохсуна тохтуо, баай бардама бахтайы, мөлүнньүөр мөскөйбүтэ мөлтүө, атыыһыт айгыраабыта ахсыа. Оччоҕуна кэҕэбит кэрээбэккэ кэтэһиилээх кэммит кэлиэ, ымыыбыт тохтообокко ыллыыр, ыралаабыт күммүт үүнүө, кэхтибэт кэтит кэскилбит тэриллиэ, сууллубат суон соргубут олохтонуо. Оччоҕуна Саллар сааһын тухары самнан-бохтон олорбут саха да урааҥхай саргы дьаалыта салаллар, сабыллыбат сандаархай күннээх, саппаҕырбат күндүл халлааннаах саҥа олоҕо кэлиэҕэ диибин. «Ай да мой муженек, настоящий поэт» диэбитинэн Сардаана Дьэкиим моонньун кууһа түстэ. Түөрдөн үс. Сардааналаах Дьэкиим туспа ыал буоланнар иккиэйэҕин олорбуттар иккис нэдиэлэтигэр барда. Кинилэргэ бэйэ-бэйэлэриттэн атын ким да туох да наадата суоҕун курдуга. Бу күндээрэр күн, бу ыраас халлаан, бу тулалаан турар күөх чэчир ойуур, бу төгүрүкчээн алааһыйа ортотунааҕы оҕус хараҕын курдук көлүкэчээн уонна бэс чагда күн диэки хонноҕор чөкөйөн турар дьоҕус охсуу дьиэ эрэ баар буоллуннар. Бу айгыр-силик айылҕа абылаҥа ама кими чуҥкутуой, салгытыай, төгүрүкчээн көлүкэчээн тулата алаайа иһэ бүтүннүү алтан отунан, халлаан күөҕүнэн тэһэ көрбүт тэтэркэй сибэккилэринэн ыга анньан тахсыбыт. Арай бастаан ыргыччы үүнэн үөрдүбүт саһар саһара чэлгийэн хараҕы манньыппыт ньургуһуннар тэнитэ таппыт симэхтэрин мэлитэннэр курустук туттан күөх хампаларын эрэ кэтэн умса хаҥкыһан тураллар. Бастаан көбүөхтэс күүгүнэс көтөр-сүүрэр сырыыта айдаана ааһан, айылҕа һуу диэн налыйан нусхайан аны сэбирдэх сипсиэринэн тыынар, мутукча долгураҥынан хамсыыр, киэһээҥҥин уһараҥҥын уурайар, үүт туналҕан түүн уу чуумпатыгар нухарыйар. Онтон дьэ эмиэ күрүлэс күнүскү саҕаламмытынан күөмэйдээх ыллаабытынан куоластаах куллугураабытынан хамсыыр харамай харахха көстүбүтүнэн барар. Уу күөгэйиттэн кутан туруйаҕа, бытаһыттан сырҕан эһэҕэ тиийэ бары биис көтөр сүүрэр бу сискэ тыаҕа үрүйэҕэ харыйаҕа төрөөн сымыыттаан оҕолонон саһан бүгэн сырыттахтара ахан. Сардааналаах Дьэкиим дьонтон уонна куораттан күөстүү оргуйар көрдөөх-нардаах олоҕуттан күрэммиттии син биир көтөр-сүүрэр курдук эмиэ айылҕа сылаас, сымнаҕас хоонньугар хорҕойоннор кими да тугу да суохтаабакка атыҥҥа наадыйбакка таптал татакайын айылҕа абылаҥын эрэ билэн тырып гыммак гыммыкка чырып диэбиккэ барытыгар үөрдүлэр, сүүрбэччэ хонугу билбэккэ аһардылар. Кинилэргэ сир симэҕин үрдүнэн үрүмэччи тэлибириит тырыбыныырыттан киэҥ халлаан үөһэнэн хотой талбаара тэлээрэригэр тиийэ күндүтүк көһүннэ. Тиит кылаан чыпчаалыгар көстүбэккэ олорон ымыы ыллаан дьырылатарыттан үрүйэ баһыгар олохтоох туруйа хаһыытыгар тиийэ кэрэтик иһилиннэ. Эдэрдэр күнүскү куйааска от-мас оһуорун-бичигин ааҕан, тиэтэйбэккэ аа-дьуо хаамсан күө-дьаа кэпсэтэн, ытык күөлгэ киирэн сөтүөлээн, илимнэригэр иҥнибит соболору ылҕаан, таарыйа сүүрдэн кылбаһыйа сытар өнньүөскэ укпут күөнэхтэрин туутун көрөн тахса-тахса, күн саралҕаныгар сыламныыллар, күлүк сөрүүнүгэр күөлэһийэллэр, мүөттээх тыргыйар сытынан тыыналлар. Бу курдук айылҕаҕа букатын да олоруохха сөп эбит дэһэллэр. Онон сир аһа ситиэр, булт кэмэ кэлиэр диэри күһүҥҥү уйгу быйаҥҥа тиийэ олорорго санана сырыттахтарына, биир сарсыарда алааһыйаларын илин эҥэринэн икки киһи хаамсан иһэрэ көһүннэ. Көрөөт Коля Андреевы, Сеня Ноҥнойооробу биллилэр, дьаарбайа таҕыстахтара диэн үөрэннэр саба сырсан тиийдилэр. Дьоннорун сирэйдэрэ-харахтара тоҕо эрэ олус көрсүөтүн, тутталлара боччумун бэлиэтии көрөн Дьэким сибиэркэбиттии ыйытта: «Хайа бу тоҕо таҕыстыгыт? Тахсарбыт сатаммат этэ дуо?» Андреев ыйытта. «Мэһэйдээтибит дуо?» Сеня ыйытыыны салҕаата. Дьэкиим бу дьээбэлээх ыйытыыга хайдах хоруйдуурун була турдаҕына Сардаана чап гыннарда. «Баҕар уон да хонуҥ, көлүччэбит уола, күөхпүт кэхтэ, кэҕэбит кэлэҕэйдии илик. Баһаалыста, проходите. Хонор хоноһо буолуҥ». Сардаана артыыска курдук атаҕар дэгэс гынан аһыллан турар дьиэ аанын диэки илиитин далайда. Манна бэртэбий, толору кэпсэтэ түһүөҕүн. Андреев аҕалара салгылыырга, сөрүүкүүргэ анаан оҥорбут баараҕай чаллах бэс анныгар баар өйөнөрдөөх мас ыскамыайкатын диэки хаамта. Толооҥҥут тоҕо баҕас үчүгэйэй, адьас көбүөрү тэлгээбит курдук барыта сибэкки. Сеня эппэс гынан салгыны эҕирийэн баран «Һэ-һэ» диэн өрө тыынна. Куорат салгыныттан букатын атын. Мин алаастарым, сирин симэхтэрэ ситэн билигин төһө эрэ силигилээн тураллара буолла. Каникулбар сайын үгэнин куоттаран тахсар киһи буоллум. Ол тоҕо үөрэҕим бүппүтэ ыраатта дии, Дьэкиим ыйытта. Бу Николайы эрийэ силиэстийэлии сылдьаллар, онно туоһу оҥостуохтарын саныыллар быһыылаах. Биирдэ ыйыта сылдьан баран биһиги көҥүллээтэхпитинэ дойдугар таҕыс диэбиттэрэ. Миигин туоһу оҥостон туһамматах дьыллар ини. Мин бүрүүчээним билигин бэһэ кытта сибэккилээн тупсан турар кэмэ. Атын улууска аныылларын билбэккэ экзаменнарбын эрдэ туттартаан дойдубар аҕыйах хонукка баран кэлиэҕим хаалла, оччоҕо баҕар силиэстийэҕэ да хаптарыа суох этим. Куоракка сонунуҥ, куораккыт сонунун дьэ кэпсээҥ. Дьэкиип кэрчик маһы көтөҕөн аҕалан дьонун иннигэр олордо. Тыа дьонун сырдатыҥ, сэргэхситиҥ. Сэргэхситэр солуннар суохтар, соҕурууттан суут силиэстийэ дьоно иһэллэр диэн өрө көрө сылдьаллар. Предварительное следствие диэн ааттаан барыҥныыры барытын ыҥыра-ыҥыра ыйыталлар, сотору эйиэхэ кэлэллэрэ буолуо. Дьэбдьиэ кырбыйдаан абаҕа уонна тумары кыапка бэбиэскэни туттарбыт сурахтаахтара. Андреев кэпсии олордоҕуна Сардаана оллооҥҥо чаанньык оргута уурда. Биһиги тиэтэйбит Сардаана түбүгүрүмэ чэй иһэ олоруохпут суоҕа. Но ол туохха тиэтэйдигит саатар хоммокко бараҕыт дуо? Хомойуох иһин хонор кыахпыт суох кэтэбилгэ сылдьабыт. Куорат иһиттэн тахсар бырааппыт быстыбыт дьоммут. Оччоҕо туохха таҕыстыгыт бу? Эһигини ыҥыра кэлдибит. Бүгүн чочур бырааҥҥа кистэлэҥ маевка аҕа мустабыт. Андреев туран тэтэрэ чэлгийэ олорор күөх хонууну одууласта. Бу полянаны уонна эһиги манна бааргытын билбэккэбит эрэмньитэ суох сиргэ мустарга болдьоспуппут. Ол ханна мустаҕыт? Русскай полянаҕа. Полиция тыаҕа тахсыбыппытын билбит буоллаҕына чуо кэлэн саба түһэрэ буолуо. Оттон бу сири ылбычча булуо суох этилэр. Хайа уонна айылҕатын оҕото сибэккитэ элбэҕэ. Саха сирин сайынын көрбөтөх дьоҥҥо төһөлөөх кэрэтик көстүөй. Тахсан ирдии сылдьалларын биллэххэ мантан Бүлүү аартыктарынан түһэн саһан куоракка киириллиэ этэ. Кырдьык оннук. Манна кэлбиккит буоллар биһиги төһө эрэ үөрэр этибит. Ас баҕас элбэх, сааскы куһу-хааһы сибиэһэй соболору үөрэн, буһаран сиэтиэ этибит. Оо, бэрт да буолуо эбит, Сеня өрө көтө түстэ. Сардаана, миилиҥкэйэ, хата ол кускуттан собоҕуттан илдьэ барыах эрэ. Баһаалыста төһөнү баҕарар, Фима подпольеттан киирэн таһаар эрэ. Уопсайа төһө киһи мустара буолуой? Ыҥырыллыбыт киһи элбэх буолуохтаах, онтон төһөтө кыайан тахсара биллибэт, көрө көстүө суоҕа, арай эдэрдэр сатыы таҕысталлар. Саамай элбэх отучча киһи буолара буолуо, улахан кистэлэҥ мустуу, онон кэргэттэри ылбакка быһаарыллыбыта, биһигиттэн атыттар бары нууччалар, кинилэр андыны сиэхтэрэ суоҕа, кустары эрэ ыл. Ээ, биһиги бэйэбит сиэхпит буоллаҕа, атыттар да сорохторо баҕар амсайыа сиэни тылгыбытта. Дьэкиим хас да хос хатырыгынан, таҥаһынан сабыллыбыт иинтэн киирэн үс тоҥ андыны уонтан тахса куһу, үтэһэҕэ үөлүлүбүт соболору күөнэҕэ ойутан таһаарда. Аһыыр иһиттэрин икки солуруу чаанньыгы ылан куулга угуталаата, сүгэһэргэ баанна. Бырааннар кэтэхтэринэн чочур бырааны чуо көрбүтүнэн быһа түһэн баран иһэн айахтара хам буолбакка кэпсэттилэр. Андреев куоракка быһыы-майгы хайдаан олохтоон кэпсээтэ, олохтоох уобаластааҕы прокурор Гречкин маҥнайгы барыллааһын силиэстийэни бүппүтүнэн ааҕан буруйдуур түмүк бырайыагын номнуо оҥорбут. Ол бырайыак резервистэргэ сыһыаннаах өртүн биһиэннэрэ киминэн эрэ хайдах эрэ куоппуйалатан ылбыттар, онно Дьэкиим аата буруйданааччы быһыытынан сылдьар үһү да, туохха буруйданара суруллубатах. Тумарыкыап уонна Кырбайдаанап пока туоһу быһыытынан киирбиттэр Николай Андреевиһы протестаннар баррикадаттан таһааран түрмэҕэ илдьэр кэмнэригэр куорат оробуочайдарын студеннарын ортотугар демонстрация тэрийэргэ агитациялыы сылдьыбытын иһин холуобунай буруйга тардарга этиллибит. Итини истэн санаарҕаабыт быһыытын көрөн Коля Андреев Дьэкиим санныгар илиитин ууран баран уоскутардыы эттэ. Эн олох куттаныма, Лев Львович этэр, туох да олоҕо дакаастыыр матырыйаала суох юридическай өртүнэн малограмотнай дьаабы буруйдуур түмүгү оҥорбуттар оннооҕор ол эн ааккын суруйан баран туохха буруйданаргын эппэтэхтэр. Миигин буруйдуулларыгар биир да туоһу суох, арай студеннар этиилэринэн диэн эрэ суруллубут. Оттон Сеняны Андреев чугас доҕоро диэбиттэр этэ. Никифоров маннык булкуурдаах дьыаланы кытта соҕурууттан кэлээччилэр бодьуус таһыахтара суоҕа диир сүрүн резервистэр уонна прокламациялар ханна бэчээттэммиттэрин буларга кыһаныахтара. Куорат общественноһа, студеннар, рабочайдар, бырачыас оҥорооччулар көмүскэспит курдук көрдөрө сатыахтара суоҕа, ол кинилэргэ ночооттоох буруйданааччылары чэпчэтэр акция быһыытынан көстүө. Кырдьык да сөпкө этэр эбит, Дьэкиим өрө тыынна. Силиэстийэлээтэхтэринэ миигин түбэһиннэриэхтэрин сөп. Баррикада оҥоһуутугар муус аҕалан хаайыллыбыппын, куораттан Курнатовскайдааҕы киллэрбиппин уобаластааҕы управаҕа үлэлиир быччаҕар саха барытын билэр. Резервистэр куоракка хаста да мустан кими даҕаны уган биэрбэккэ дьыаланы барытын үлтү бутуйарга сүбэлэспиттэр, онон ким даҕаны туох да көрдөрүүнү биэрбэтэх, ол иһин түмүктэрэ кураанах буолбут. Андреев Дьэкиими тохтотто. «Фима, өскөтүн эйигин силиэссийэҕэ ыҥырдахтарына нет, не знаю, не видел, не слышал диэн тантына этимэ, барытын кыккыраччы мэлдьэс. Оттон муус тиэйбиппин хайдах мэлдьэһиэхпиний? Атын ыалга тиийэн баран испитим диэтэҕиҥ дии. Ээ, арба хаайга олордоллорго Федот Романов көрдөспүтүгэр тиэйэн испитим диэбитим ээ. Буоллаҕа ол дии, ол боротокуолу көрүҥ диэ. Уонна ол Федот Петрович Романовы көрсөн мин көрдөспүтүм диир гына эрдэ этэн кэбис, ылыныаҕа, саха оҕотун аһыныа. Сөпкө сүбэлээтиҥ, баһыыба Николай. Бүгүн манна кимнээх тахсалларый? Лев Львович баһылыктаах резервистэр бары уонна туоһу быһыытынан испииһэктэммит биһи диэки буолааччылар. Ол иһигэр Евдокия Михайловна уонна Григорий Кузьмич бары аһылыктаах маевкалыыр аатынан кимиэхэ да көстүбэккэ кэлэллэр. Начальство уонна полиция Иркутскайтан бу киэһэ кэлэр суут силиэстийэ үлэһиттэрин көрсүһээри өрө көрө сылдьаллар. Онон баҕар биһигинэн дьарыктаныахтара суоҕа. Чочур бырааҥҥа чугаһаан эрдэхтэринэ хойуу үөт иһигэр киһи иһиирэн чускутта. Ити биһиги постовойбут дьонун сэрэтэр. Полиция эбитэ буоллар иккистээн үһүүрүөтэ, дьоммут бары мустубут буоллахтарына кэпсэтэн эрэллэрэ буолуо. Бэс чагда быыһынан хайа тэллэҕэр тахсан эрдэхтэринэ хатыҥ ойуур иһигэр кыра ырааһыйа эҥэлдьийдэ, ол соҕуруу кытыытыгар бөдөҥ хатыҥнары күлүктэригэр сүүрбэттэн тахса киһи төбүрүөннээн олороллоро көһүннэ. Суон хатын анныгар дьонтон ураты кэтирээн үрдээн маҕан сорочкатын уолугунан түүлээх түөһэ көстөн Никифоров нэлэйэн хотойон олорор. Суларын хойуу кытархай бытыга адьырыйан, киэҥ хараҕын бүлтэччи соҕус ыйааһыннары көрөн сулбуччу хааман иһэр эдэр дьонноро дуулаһан куйаастан буспут суон моҕохтоох кэтит сирэйин кумаартан сапсынар. Вот молодцы, хойутабаабатыгыт саҥардыы кэпсэтэн эрэбит. Итиннэ олорунан кэбиһиҥ, иллэҥ миэстэни ыйда. Дьэкиимнээх сүгэн тутан аҕалбыт малларын кэннилэригэр ууран баран Киргиэлэйдээх дьэбдьиэ аттыгар соруйан ордорбут миэстэлэригэр дьону кытта кэккэһэ олорунан кэбистилэр. Онон күндү табаарыстаар диэт, диэтэ Лев Львович этиитин салҕаан, манна олорооччулартан сорохпутун сэбилэниилээх бырачыаска кистэлэҥинэн быһаччы кыттыыны ылбыттар диэн государственнай буруйдаахтарынан ааҕан эргэ уложение 262 268 онтон саҥа уложение 126 статьяларынан көрөн буруйга тардар санааламмыттар. Аныгы юристарынан ааттанааччылар хайа баҕарар подтасовка подтасовканы подделканы оҥорорго маастардар. Онон ураты сэрэхтээх буоларбыт наада. Биир даҕаны буруйдааһыны билиниэ суохтаахпыт, хатанаар табаарыстарбытын чэпчэтэр факторынан симэ туруохтаахпыт. Иккис силиэстийэҕэ уонна суут мунньаҕар да эппиэттиирбитигэр наар государственнай көмүскээччилэргэ көмө буолар туһунан санаан, кинилэр туһаналларыгар наадалааҕы эрэ булан этиэхтээхпит. Общественность уонна норуот симпатиятын көрдөрүү ол табаарыстарбытын көмүскүүргэ саамай күүстээх тирэх буолуоҕа. Холобура, демонстрацияҕа тахсыбыт дьон ахсаанын бука бары биэс сүүсчэкэ киһи этэ диэн биир тылынан үлүннэрэн көрдөрүөхтээхпит. Олохтоох нэһилиэнньэ, чиновниктар, приказчиктар үгүс өртүлэрэ студенчество уонна рабочайдар бары кыттыбыттара диэххэ наада. Тыа нэһилиэнньэтэ үгүстүк көмөлөспүтүн чорботон этиэххэ, олохтоох администрация законнаһа суох оҥорууларын туттунууларын барытын ырылыччы ууран биэриэххэ, кимнээх тугу көрдөрөллөрүн билиҥҥиттэн сүбэлиэххэ, сүбэлэһиэххэ. Манна кэлбэтэх табаарыстарбытыгар бүгүҥҥү кэпсэтиини барытын баһаалыста тиэрдиҥ. Иккиһинэн, уруккуттан этэрим курдук кытаатан биир да бэйэ киһитин аатын ааттаан уган биэримэҥ. Холобура, киһи быһыытынан чисто үтүө дууһаларынан биһигини аһынаан, харыһайан инстинктивно биһиги дьыалабыт кырдьыктааҕын өйдөөннөр, политикаҕа ханан да сыһыана суох эрээри биһиги охсуһубутун стихийно активнайдык өйөөбүт, көмөлөспүт Василий Назарович Кралин, дядя Вася, Мария Ерофеевна Попова, тетя Маша, Григорий Кузьмич Тумарыков, Ефим Николаевич Чичахов, студенчество вожага Николай Андреев уонна гражданка Кырбыйданова Евдокия Михайловна курдуктары бу дьыалаҕа ханан да сыһыарымаҥ. Кинилэр ааттарын биирдэ да ааттаамаҥ. Кинилэри аны биһиги харыстыаҕыҥ. Кинилэр биһиэхэ оҥорбут үтүөлэрин, өҥөлөрүн онон төлүөҕүҥ. Дьиҥэр биһиги кинилэр тустарыгар охсуһабыт. Кинилэр биһигини өйдүүллэрэ бу улуу дьыала. Биһиги күүспүт-тирэхпит кинилэргэ, норуокка. Буолаары буолан кинилэр саамай ынырык батталга олорор кыра норуоттар представителлэрэ. Биһиги интернациональнай уонна гуманнай тыыннаах демократическай социалистическай революция туһугар охсуһааччылар буоларбытынан ону кытаанахтык өйдүөх тустаахпыт. Демократическай революция босхолонуулаах национальнай охсуһууну өйүөхтээх уонна онно тирэҕириэхтээх. Бу күннэргэ буолуталаабыт уонна буолуталаары турар событиелар Саха сирин үлэлээн иитиллээччилэрин кылаассабай өйүн-санаатын уһугуннарарыгар мин дириҥник эрэнэбин. Тыыммакка да уу чуумпутук иһиллии олорбут дьон сэк гына түстүлэр. Ортолоругар тардыллыбыт үрүҥ салфетка сабыылары арыйдылар. Илья Виленкин Никифоров бакаалыгар толору коньягы кутан дьалкыс гыннарда. Маҥнайгы туоһу көтөҕөрүгэр Лев Львовичтан көрдөһүөҕүн, Виленкин эппитигэр дьон ытыс сохсуннулар. Никифоров тураары сиртэн тайанан иҥнэс гынна. «Кэбис, көһүйэн хаалбыппын, ыйааһыммын көтөҕүө суохпун бырастыы гыныҥ» диэт уонна бакаалын ылан аҥар ытыһынан уоҕа тахсыа диэбиттии саба тутта. «Күндү табаарыстар уонна доҕоттор, Өскөтүн биһиги бука бары биир киһи курдук самодержавие уонна жандармерия үүнэ-тэйиинэ суох көҥүл барыыларын утары эрдээхтик охсуспут уонна охсуһар табаарыстарбытын көмүскээтэхпитинэ, кинилэр дьылҕалара чэпчэттэх кинилэр дьылҕаларын чэпчэттэхпитинэ, олохтоох администрация хара дьайыыларын ситиһиилээхтик саралыы тартахпытына, Харчаҕай Николашка салҕалыыр уонна революционнай эргимтэ бүтүннүү айхаллыыр улахан политическай акциялара, ону тэҥэ Россия тууйуллан олорор норуоттара бары өйүүр улахан моральнай кыайыылара буолуоҕа. Кыайаары охсуһар куолу. Онон кыайыы туһугар бу туоһу иһэн кэбиһиэҕин. Никифоров бакаалын күөрэс гыннарда бэрт холкутун минньигэстик хантатан кэбистэ. Уонна көрүҥ бу кураанах диэбиттии эмиэ күөрэччи тутан баран ууран кэбистэ. Дьон им-дьим олорон балай эмэ аһаабыттарын кэнниттэн Кэннэ Виленкин турда. Тыл Василий Назаровичка барар. Дьон бэйэ-бэйэлэрин көрсө түстүлэр кими эттэҕэй диэн билбэт дьоннорун эргиччи көрдүлэр. Хайалара туран эрэрин көрөөрү төбүрүөн дьон хоту уһуктарыгар токуллан олорор тоҥхоору эмиэ төбөтүн көтөхтө. Ким эрэ «Дядя Вася эйиэхэ тыл биэрэллэр» диэбитигэр итэҕэйбэтэх курдук аттыгар олорор киһи диэки хайыспытыгар нараата «Эйигин этэллэр, тур!» диэт дабыдалыттан өрө аста. Оҕонньор саҥата суох туран тарбана-тарбана төбөтүн Нэн салгыны булкуйбахтаата. Чэ, тылла эт, тылла да. Мин дуо? Эмиэ төбөтүн тарбанна. Билэр дьонун диэки көрбөхөлөөтө. Онтон Никифоров диэки хайыста хатаҕалаан куппут ыстакаан аҥара арыгыларыттан дөйө быһыытыйбыта ааһан сол сообурҕаччы саҥаран барда. Мааны дьон, кэрэ дьон эһигини барыгытын таптыыбын. Сүрдээхтик таптыыбын, ытыктыыбын. Уонна оҕонньор чал курдук көрбөх хараҕыттан уу саккыраата уоһун мэрбэтин ытыахча буолла. Уонна аһынабын, оҕолорум курдук саныыбын. Сүүрбэччэ сыл эһигини кытта эҥэрдэстим. Иннэтэх Светлицкэй диэн үтүө губернатор баарыттан дьон күлсүбүтүгэр кыһаллыбакка тоҥхоорой этиитин салгыы турда. Ол барахсан административнай сыылынайдары билиҥҥи курдук сордообот этэ. Оттон Осташкин баҕайы олох кыыл этэ. Бүөтүр Монастыров дьиэтигэр Яков Ноткин диэн үтүө киһиэхэ уот оттоочунан олордохпуна политическайдары хайдах ытыалаан, ыйаан өлөрбүттэрин илэ харахпынан көрбүтүм. Аны миигин өлөрүөхтэр диэн куттанан үс түүн ыал умуһаҕар хоммутум. Ол күннэргэ ити Олесов баҕайы сыаба суох ыт курдук куораты биир гына субуруҥнуура, куомуннаһааччылары булаары тиҥсирийэрэ. Ыалга олорор судаарыскайдарга түүн үстүүтэ кырынара. Мин саспыт ыалбар киирэн ким баарый диэн дибдийбитигэр сүрэҕим айахпар тахсыбыта. Кэнники айдаан ааспытын кэннэ Ольсов онно хайдах тиэрилиннээбитин дьоҥҥо кэпсиирбэр аатын ааттаабакка Борбуоска эрэ диирим. Онон Борбуоска диэн ааты киниэхэ мин иҥэрбитим. Олус сэргэҕэлээн истэн олорор дьон дьону тула көрүтэлээтэ. «Ребята, аны итини Борбуоскаҕа кэпсээйэҕитий, итини иһиттэр эрэ миигин бу күн сириттэн матарыа». Дьон күлсэн тоҕо бардылар. «Куттаныма этиэхпит суоҕа» диэтилэр. Дьон күлсүбүтүгэр уонна чэпчээ... Чэпчээбитигэр тэптэрэн былыргыны түөһэн ону-маны эрдэн эрдэҕинэ ким эрэ «Дядя Вася, туох туһугар туоскун көтөҕөҕүн?» диэбитигэр өйдөнөн ыстакааннаах арыгытын дьалкы ыһыппытынан Никифоровка тоҥхооруҥнаан тиийэн хаҥас ытыһынан сүрэҕин туттан туран тоҥхох-тоҥхох гынна. Үтүө дьон, таҥара оҕолоро, эһиги баар буолаҥҥыт мин бэйэбин киһи курдук санана сылдьабын. Аймаххыт, быраакка курдук миэхэ элэккэйдик сыһыаннаһаҕыт, дядяттан атыннык ааттаабаккыт, ол иһин эһиэхэ махтанабын, эһигини таптыыбын. Эһиэхэ үрдүк таҥара көҥүлү биэрдин, дьолу биэрдин. Буруйтан-сэмэттэн куотаҥҥыт сотору дойдугутугар, аймаххытыгар, дьоҥҥутугар тиийиҥ. Көлөттүгэс бэйэтэ чэпчэкитик туран Никифоров ньохчоллубут кыра хатыҥыр оҕонньору эһэ курдук саба кууһан ылан сап гына уураата уонна уйадыйан туран эттэ: «Баһыыба, баһыыба, биһиги эйиэхэ сиргэ тиийэ сүгүрүйэбит. Эн оҥорбут үгүс үтүөҕүн-өҥөҕүн хаһан да умнуохпут суоҕа. Давай эн доруобуйаҥ туһугар» Никифоров илиитигэр бакаала суоҕун өйдөөн ах барда. Бакаалы аҕала охсон биэрбиттэригэр Лев Львович тоҕо эрэ чочур быраан диэки хайыһан аллараттан өрө көрдө, онтон дьоҥҥо туһулаан долгуйбут куолаһынан бытааннык салгыы саҥарда: «Бырастыы гыныҥ, эмиэ этиэх санаам кэллэ. Урут гуманность туһунан үгүстүк туойбут лирик мечтатель политик этим, ол бэйэм бу ыйдарга бу күннэргэ наар охсуһуунан эрэ суудайан Наар адьырыһан эрэ таҕыстым. Көрү-көрүүнү таптыыр, эйэҕэс-сайаҕас киһи этим. Ол бэйэм сир үрдүгэр кэрэ дьикти эмиэ баарын умнан, үөрбэккэ-күлбэккэ аат түгэҕэр баарга холуна эрэ сырыттым. Лев Львович тэлибирии мөхсө сэбирдэхтээх хатыҥнар, тэтиҥнэр чыпчаалларын диэки көрөн ылла. Бу Саха сирин хатыламмат ханна да суох кэрэ айылҕатын күөх дуолугар тахсан эһиги сэргэхсийбит, сэгэйбит дьүһүҥҥүтүн көрөн дьэ, үөрүөх, күлүөх, оонньуох санаам кэллэ. Эмиэ чочур быраан диэки эргиллэн көрдө. Бу айылҕа соруйан дьону үөрдээри чочуйан оҥорбут, олорпут дьикти очуоһун анныгар тураммын мин эһиэхэ этэбин. Баһаалыста итэҕэйиҥ, мин адьас уолан сылдьан студенныыр сылларбар бу киһи кулгааҕар кэрэтик иһиллэр Чочур Быраан диэн сонун ааты истибитим. Ол Москваҕа этэ. Ол кэмҥэ дэҥҥэ илиигэ тиийэр Александр Бестужев романтическай айымньыларын ордук Кавказ экзотикатын көрдөрөр сэһэннэрин уонна Сибиир туһунан кэпсээннэрин үлүһүйэн ааҕарбыт. Ол баҕар биир үксүн буойулааҕыттан тэбиэһирэн буолуо. Сибиир туһунан кини «Она должна быть страной фабрик и заводов» диэбитэ баар. Онно миигин ордук адьырҕа кыыллары кыдыйан ас оҥостор кутталлаах ыар олохтоох булчут сахалар бэйэлэрин халыҥ хаардаах, хабырыттар тымныылаах, уйаара-кэйээрэ суох халыҥ систээх, киэҥ туундаралаах төрөөбүт кыраайдарын кимиэхэ да биэриэхтэрин баҕарбакка наһаа таптыыллара, хараһайыллара сөхтөрбүтэ. Эдэр сүрэҕим күүстээх характердаах саха кыыһа нуучча киһитигэр имэҥнээх трагическай тапталын туһунан «Саатыр» диэн поэма балладатын олус өрүкүйбүтэ. Балладаттан олус өрүкүйбүтэ. Бестужев ол поэманы сайыҥҥы үрүҥ түүннээх кэмҥэ чочур быраан үрдүгэр тахсаммын үс суукка устатыгар суруйдум диэн ийэтигэр биллэрбит этэ. Ол кэнниттэн 70 сыл буолан баран бу биһиги манна кэлэн турдахпыт. Лев Львович сүрдээх улаханнык өрө тыынна. Биһиги эрэ буолуо дуо, декабристартан Николай Гаврильевич Чернышевскайтан, Петр Алексеевтан, Короленкоттан саҕалаан төһөлөөх Россия туйгун уолаттара манна үктэммиттэрэ буолуой? Өссө даҕаны кэлиэхтэрэ турдаҕа. Бүгүн кэллэхтэрин нөҥүө күнүгэр Николай Леонидович Мещеряков кэргэнинээн эмиэ чочур быраан үрдүгэр ытта сылдьыбыт этилэр. Онон биһиги ол улуу ытык сиргэ бу мустан ааспыппытын өйдүү-саныы сылдьар гына бүгүн манна көрүлүү түһэн барыаҕын. Лев Львович дьэбдьиэ диэки хайыста. Ити билигин саха кыыһын саатыыр туһунан ахтан аастым. Эһиги бүгүн мин Евдокия Михайловна Кырбыйдановаттан харахпын араарбатахпын, бука бэлиэтии көрбүккүт буолуо. Мин бу аныгылыы таҥастаах-саптаах саха биир толуу бастыҥ хотунун ис-испиттэн ытыктыы көрөбүн. Кини туһунан миэхэ Елизавета Дмитриевна сиһилии кэпсээбитэ. Кини баай кулута буолартан куотан, көҥүлгэ, тэҥ бырааптаах буоларга дьулуспута. Ол түмүгэр кини бүгүн бу биһиги ортобутугар баар. Көҥүл өртүнэн биһиэхэ көмөлөһөөччү уонна биир санаалаахпыт, табаарыспыт, доҕорбут буолла. Бэйэбитин революция рыцарынан ааттанааччылар биһиги Евдокия Кырбыйданова курдуктары илиибитигэр көтөҕө сылдьыахпытын наада. Саамай сөп, Роллова хаһытаабытыгар дьон ытыстарын таһыннылар. Мин Евдокия Михайловна дьылҕата ол дьоло суох саатыыр кыысчаан трагическай төлкөтүн курдук буолбатыгар эрэнэбин. Ол туһугар уонна Василий Назарович Евдокия Михайловна курдук үтүө санааларынан баар кыахтарынан биһиги табаарыстарбытыгар кинилэр ыар күннэригэр көлөнөн, аһынан, таҥаһынан элбэхтик көмөлөспүт Саха сирин олохтоохторун туһугар бу туоһу көтөҕүөҕүҥ. Дьон бары үмүөрүһэн кэлэннэр Дьэбдьиэни, Тоҥхооройу уонна Никифоровы кытта арыгылаах ыстакааннарын, чааскаларын, куруускаларын охсуһуннараллар. Ити кэнниттэн биир чаас устата сынньана, айылҕаны көрө тарҕастылар, үксүлэрэ хайаҕа ытта охсоору ыстаннылар, сорохтор урут тыаны былдьастылар. Чугастааҕы бэс, хатыҥ, талах ойуурдар истэрэ дьон саҥатынан күлсүүнэн туолла. Дьэкиимнээх Дьэбдьиэ дядя Васяны көмөлөһүннэрэн бэрт түргэнник үөрүйэхтик соболору, кустары үтэһэҕэ үүрдүлэр, андылары буһардылар, остуолу саҥалыы тартылар. Арыылаах үрүмэни кырбаан, дьэдьэннээх хайаҕы тойон ортолоругар уурдулар, тайах этиттэн шашлыгы, үтэһэлээх күөнэҕи, мундуну, собону, кус этин төгүрүччү кэчигирэччи туруора анньыталаан кэбистилэр. Анды этин биир иһиккэ өрөһөлүү кырбаатылар, солуурдарга, чайниктарга чэй кыынньара уурдулар. Барыанньаны уонна дьоннор аҕалбыт астарын тартылар. Сардаана хайы-сах муста охсубут сахсырҕалары кытта охсуһа-охсуһа, үгэс курдук нуучча да, саха да дьонун остуолларыттан атын дьикти астаах остуол буолла диэтэ. Это мы назовем столом мечты. Маннык дэлэгэй астаах остуолга олорор түмсүүбүт кэрэ ырата хаһан эмэ туолуоҕа. Конечно, өссө маннааҕар үгүөрү астаах остуолу тула олоруохтара, бу эдэрдэр дэстилэр. Сотору сибэкки бөҕөнү көтөхпүт дьахталлара аҕылаһан мэҥинэһэн кэллилэр, остуолу көрөннөр уой-аай бөҕөнү түһэрдилэр, аны сибэккилэри туруортаан сиэрин ситэрдилэр. Эдэрдэр номнуо иккис хайаларыгар ыттан, сорохтор чараҥы тахсан көрөн кэллилэр, остуолу тула үмүөрүстүлэр. Аска иһит тиийбэтин туоһу хастаан, саһархай өртүнэн тэлгэтэн солбуйбуттар. Чэй иһэргэ, кус анды сыатын уурарга, минин хоргун кутарга тордуйа оҥортообуттар, илиини сотторго кураанах эмэҕи мэһийэн мас кыатын ыраастаан уурбуттар. Бу барыта Дьэкиим булан оҥоһуута. Болҕомтону ордук дьэбдьиэ оҥорбут сүөгэйдээх хатараанньа уонна арыылаах үрүмэлэрэ, Екатерина Саввична ыыппыт баахылалара, Дарья Ивановна булкаастаах лэппиэскэтэ уонна дьэдьэннээх көбүөрэ тартылар. Бу тугуй? Хайдах ааттанар, туохтан оҥоһуллар диэн эр дьоннуун дьахтардыын ыйыттылар. Дьон бары мунньуһуннулар, арай Виленкиннээх Никифоров хайа тэллэҕин тэллэҕинэн саҥа түһэн иһэллэр. Лев Львович бириэмэ ааһан эрэриттэн улаханнык тиэтэйбит көрүҥнээх, илиитин туора дайаччы дайбаан атаҕын ахчаччы тэбэн түргэн-түргэнник атыллаан хааман тэйгэҥниир, тириппитэ-хоруппута, нэлэйбитэ-хотойбута сүрдээх. Ону көрөөт табаарыһа Приютов дьээбэлэнэн соһуччу көрдөрөөрү остуолу хаххалаата, Бочуоттаах ыалдьыты көрсөрдүү дьону кэккэлэччи туруортаан утары хайыһыннарда, бэйэтэ фотоаппаратынан туһаайда. Чугаһаан иһэн дьону эмискэ көрөн Никифоров чинэс хантас гына түстэ, муодарҕаабыттыы өргөччү көрдө. Хас да дьахтар тиийэн сибэкки дьөрбөлөрүн туттартаан кэбистилэр. Хата киһини куттаатыгыт, полициялар кэлэн илдьээри устуруойдаабыттар дии санаатым. Тоҕо хойутаатыгыт? Приютов ыйытта. Бырастыы гыныҥ, мин буруйдаахпын, эргиллэн хайа илин сирэйин диэки ыйда. Олохпор подвигы оҥордум. Онон очуос сирэйин ортотугар тахсан отучча мүнүүтэ улуу Ленаны одуулаатым. Элбэҕи эргитэ санаатым. Аны үйэ аҥарынан кэлэн манна ыттан одууластарбын. Бука Бестужев эппитин курдук собуоттар буруолара унаарыйалларын көрүөм. Тимир суол тигиниирин истиэм этэ дии санаатым. Маннык унаарыйар киэҥ урсуннаах, баай-дуол үтүө кыраай хайаан даҕаны дьон олохсуйар көмүс уйата, дьон тоҕуоруйар күөх түһүлгэтэ буолуох тустаах. Да сбудется ваша мечта, Приютов илиитинэн дьону сирэйэр диэхим санаат. Открой занавес диирин кытта дьон икки аҥы силэллэн биэрдилэр. Саһархай туоһунан, сибэккилэр дьөрбөлөрүнэн сиргэ оҥоһуллубут остуол килэс гына түстэ. Никифоров хараҕын үргүччү көрөн таалан турда. Бу тугуй? Бу сахалыы араҕас сандама, праздничный оранжевый стол. Туох бырааһынньыгай? Революция кыайыытын символа. Стол мечты, стол будущего, Андрей быһаарда. Совершенно правильно. Виленкин ытыһын таһынна. Чувствую, чья-то затея. Это пока секрет, сперва надо отведать. Отведать. Андреев Ефимнын Лев Львовиһы икки өттүттэн ылан оннугар хатын анныгар олордон кэбистилэр. Киһилэрэ иннигэр саамай бөдөҥ собо, эмис мороду, сыалаах тайах этэ, шашлык уонна күөнэх түөрт үтэһэлэр хороччу анньыллан туралларын тонолуппакка одуулаһан олордо. «Это все мне? Вам. Маны барытын сиэтэхпинэ куоракка өлүкпүн эрэ тиэйэн киллэрэн Чаплиҥҥа туттарар буоллаххыт дии. Дьулайдым. Куолайы ханньаҕынан сайҕаатахха барыта этэҥҥэ буолуо, Виленкин Лев. Львовиһы кытта кэккэлэһэ олордо. Виленкин уҥар түгэр олорбут Андреев турда. Күндү табаарыстар, эһиги манна тахсаргытын истээт Евдокия Михайловна дьаһалынан Екатерина Саввична, Дарья Ивановна, Александра Матвеевна уонна тетя Маша бука бары астааннар саха блюдоларын эһиэхэ амсатарга бэлэмнээбиттэрэ. Ону барытын баһаалыста боруобаларгытыгар көрдөһөбүн. Аны бу булт эттэрин биир эдэр ыал тэрийдилэр. Кинилэри эһигиттэн сороххо билэр уонна истибит буолуохтаах. Бу бара турар историческай событиеҕа кини чугастык кытыннылар уонна инники өттүгэр өссө активнайдык кыттар былааннаахтар. Андреев Сардааналаахха хайыста. Сардаана уонна Фима баһаалыста туруҥ. Кыбыстан долгуйан тэтэрчи кытарбыт Сардааналаах Дьэкиим сиэттиспитинэн турдулар. Мин биир үчүгэй сонуну иһитинэрэбин. Сардаана Афанасьевна Платонова, женская гимназия курсантката, Ефим Николаевич Чычахов реальный училище экстерна, сокуоннай эр ойох буоллулар. Бастаан кинилэри эҕэрдэлиэҕин. Дьон көхтөөхтүк ытыстарын охсуннулар. Били ханньаахпыт Никифоров коньягын диэки көрдө, бары кутуннулар. Лев Львович бакаалы өрө уунна. «Горико!» Дьон эдэрдэр уураһыннарын арыгыларын көтөхпүттэрин кэннэ тылы Андреев Дьэкиимҥэ биэрдэ. Дьэкиим Никифоров аттыгар тиийэн дьон диэки хайыһан туран Лев Львович олохтоох ыччаттары биһигини үчүгэйдик саныырын, үрдүктүк сыаналыырын уонна биһиэхэ эрэнэрин эппитин иһин улаханнык махтанарбын биллэрэбин. Кини бүгүн эппит дириҥ тылларын өйбөр, сүрэхпэр хатаан сылдьыам уонна толорорго дьулуһуом диэн мэктиэ тылбын биэрэбин. Бу бэйэм оҥорбут сэмэй бэлэхпин туттарабын, диэт кумааҕы суутун арыйан атыыр чубуку муоһун салаатыттан оҥоһуллубут токур умнастаах ыраас алтанынан арыы дьэҥкир муоһунан киэргэтиллибит оҕо сутуругун саҕа болтойбут удьурхай хамсаны Никифоровка туттаран кэбистэ. Киһитэ эргичиҥнэтин көрөөт баран Баран эрэр Дьэкиими ыҥыран ылан өрө уунан кууспалаата. Отличная память. Сибилигиҥҥэттэн турецкай табаҕы уурунаммын буорга киириэхпэр диэри бу хамсан уоспуттан түһэрбэккэ тардым. Фима, эйиэхэ сүрдээх улахан баһыыба. Өссө төгүл кууста. Хамсаны дьоҥҥо көрдөрөрдүү өрө умса эргитэ отон одууласта. Мин искусство айымньыларын сатаан көрөргө, таба сыналыга холонор этим. Бу искусство дьиҥнээх уус-уран оҥоһуга эбит. Маннык дьикти кэрэ өйтөн айан оҥоһуллуута ордук туостан тигиллибит коробкалара арай Финляндия музейдарыгар көрбүтүм. Маннык матырыйаалы таба туһанан, чахчы уус харахтаах, нарын тарбахтаах мындыр өйдөөх эрэ киһи сөпкө быһыылаан, туһутуулаан, киэргэллээн, симэхтээн, умнастаан, пропорциялаан оҥорон таһаарыахтаах. Онон табаарыс Чыычааҕап айылҕаттан улахан талааннаах эбит. Аҕата мас, көмүс, тимир ууһа уонна улахан ырыаһыт Сеня Ноҥнойоороп тыл кыбытта. Илья Виленкин турда. Өссө биир сюрпризтаахпын манна кэлэн иһэн Фима миэхэ суруйбут хоһоонун аахтарда. Ону эһиэхэ сахалыы ыһыахха буолан курдук иһитиннэрэр баҕалаах. Дьон ытыстарын таһыннылар. Дьэкиим килбиктик мичээрдии-мичээрдии дьон иннигэр тахсан сис туттан сото кэбиһэн өрө көрөн туран иһиттэн кэрэ тембрдаах ыраас чөллөркөй куолаһынан уһуннук тардан Күүрдэ-күүрдэ намыратан, дьүрүһүтэн ыла-ыла дуораһатан, ардыгар кылыһахтыы-кылыһахтыы күөрэччи дьиэрэтэн улам күөмэйэ күүһүрэн ыллаан куйуһуппутунан дьалыһыппытынан барда. Тулатааҕы от-мас барыта доргуйан дуорайан тэҥҥэ ыллаһарга дылы буолуталаата. Бүтүүтүгэр Саппаҕырбат күндэл халлааннаах, сабыллыбат сандаарар күннээх саҥа үйэ үүннэҕинэ, самныбыт саха барахсан саргы дьаалыта үрдүөҕэ диибин доҕоттоор диэн уһуннук дьиэрэһитэ тардан бүтэрэн кытта дьон хаһыытаһа түстүлэр. Браво! Бис еще! Вот это голос! Вот где талант! Интересно, о чем это он с таким подъемом поет Никифоров сэргэйбитэ сүрдээх. Сеня, давай ты дословно переведи, Андреев соруйбутугар Сеня Ноҥнойоороп Дьэкиимтэн баран сиэбигэр укта сылдьар хоһооно суруллубут кумааҕытын көрдөөн ылла. Сеня нууччалыы билэр тылын саппааһыттан саамай күүрээннээҕин, төлөннөөҕүн туһанан тылыттан тылыгар буолбакка, ис хоһоонун эрэ тиэрдэрин тылбаастаата. Бастакы этиилэри мух-мах соҕустук прозаическайдык биэрэн баран, улам бэйэтэ тартаран патетическайдык находившийся под тройным гнетом царизма, униженный, обиженный, бедный люд станет плотным рядом против угнетателей, поднимет пламенем реющий алый стяг, возьмет в руки грозный острый штык, разрушит тюрьмы, тюрьмы под тремя засовами сметет с лица земли каторги и остроги, радости и счастья долгожданной свободы, к чему стремимся мы все. Диирин кытта ытыс тыаһа өрө хабылла түстэ. Дьон ортолуу аһаан эрдэхтэринэ Виленкин тылы дьэбдьиэҕэ биэрбитигэр бары ытыстарын охсуннулар, өрө сэргэҥнэһэ түстүлэр. Дьэбдьиэ умса көрөн турбахтаан баран, Төбөтүн көтөҕөөт мичээрдээтэ уонна хайдах эрэ курус гына тохтуу түстэ, олорор дьону биирдии арылыччы көрүтэлээн ылла. Тыл эппэтэх баҕайым. Туох диэхпин булбаппын. Ытыктабыллаах Лиэп Ылбуобус эппитин төһө да тылларын өйдөөбөтөҕүм иһин ис хоһоонун сүрэхпинэн-быарбынан өйдүүбүн уонна ылынабын. Кини хайгыырыттан улаханнык долгуйабын уонна махтанабын. Дьэбдьиэ өрө көрөн дириҥник тыынан ылла. Киһиэхэ тыа сиригэр сахалар, биһиэхэ тыа сиригэр сахалар соҕурууттан кэлэ сылдьар нуучча киһитэ тоҥо-хата сылдьарын көрдөхтөрүнэ аһынан барахсаныы диэччилэр. Эһиги бары эмиэ Уйбаан Баһылайабыс курдук кырдьыга даҕаны кыра-хара норуот туһугар кыһарҕаҥҥа түбэһэн сылдьар дьон буоллаххыт. Дьахтар санаата аһынаар кылгас дииллэр. Онон мин улахан баҕам эһиги балыыртан, баттыгастан, буруйтан-сэмэттэн куотаҥҥыт туруоруммут соруккутун ситэҥҥит, ыраҕытын, баҕаҕытын толороҥҥут, дойдугутугар, сиргитигэр тиийэҥҥит, дьоҥҥут, кэргэттэргит, аймахтаргыт, доҕотторгут ортолоругар дьоллоохтук, үөрүүлээхтик олороргутугар уонна Атыны тугу этиэхпиний, Дьэбдьиэ сүр түргэнник олордо. Андреев Дьэбдьиэ этиитин тылбаастаан иһэн барахсан диэн тылтан иҥиннэ, дьоҥҥо хайдах тиэрдиэн булбакка бедный, бедняк, бедняжка дии турдаҕына Сеня ноҥнойоро көмөлөһөн милый, миленький, хорошенький, золотце дэтэлээтэ да сөптөөх тылы булбакка бутулунна. Ону истэ олорон сахалыы истэр кэпсэтэр буолан эрэр приюта быһаарсарга сорунна. Ити тылы мин Эдуард Карлович Пекарскайтан ыйыппыппын бэл кини биир тылынан тылбаастаабатаҕа, уопсайынан эрэ быһааран биэрбитэ. Барахсан диэн тылы саха мэнээк туттубат, быһаччы өйдөбүлэ быһыыта өйдөбүл быһыытынан атын тылга сатаан тылбаастаммат, саха дууһатыгар эрэ баар тыл. Тыл да буолбатах, сүрдээх уустук, нарын чувство. Вы, Василий Петрович, себя превзошли. Лев Львович этиини сөбүлээн өрө куталдьыйа түстэ. Биир тылга бүтүн тираданы эттиҥ. Бу тыл туһунан трактат суруйар кыахтаахпын. Сөпкө этэҕин, мин соҕотох благо диэн тыл аҥарын туһунан благой, благоразумный, благоверный, благогосударственный, благодатный, благоденствие диэн курдук тыллары сүүстэ туттаммын историческай, философскай, нравственнай, религиознай вопростарга уон дакылааты сүүс түмүгү оҥоруох этим. Ити тыллар оннук иһэ истээх тыллар. Барахсан диэн тыл мин чуолкайдык сүрэхпинэн дириҥник өйдөөтүм. Никифоров дьэбдьиэ диэки илиитин уунна. Аны мин Евдокия Михайловнаны Евдея барахсан диэн санаан өлүөхпэр диэри өйбөр-сүрэхпэр хатаан сылдьыам. Оттон сахалары барытын саха барахсаны Нет, Лев Львович не барахсаны, а барахсаттар, Ноҥнойоору көннөрдө. Да, саха барахсаттар диэҕим. Они этого стоят. Стоят восхищения и, конечно, Никифоров куолаһын намтатан курустук эттэ. И жалости, и всякой им доброжелательности. Дьон бары ити кэпсэтиини истэриттэн өрүкүйэ иһиллээтилэр. Миэхэ көрдөһүү бар, Приютов фотоаппаратын санныгар ылан иилиннэ. Бүгүҥҥү көрсүһүү кэпсэтии төһө да кистэлэҥин иһин, бэйэтэ туһугар улахан историческай, политическай уонна символическай суолталаах буолла. Онон мин маны документациялыырга быһаарынным. Эһиги миэхэ эрэниҥ, кистэлэҥи аһыам суоҕа. Манна оҥортообут элбэх кистэлэҥ снимоктарым Европаҕа тиийэ тарҕананнар, бэйэбинээҕэр ордук ыраатаннар, арыт нелегальнай хаһыаттарга, сурунаалларга тахсаннар, революция дьыалатыгар кыра да буоллар көмөлөһө сылдьаллар. Дьон саамай сөп дэһэ түстүлэр. Түөрдөн түөрт. Эдэрдэр сүрэхтэрин өрүкүппүт Маевка ааспыта икки нэдиэлэ буолбутун кэннэ биирдэ Сардаана тууйаһы толору хаптаҕа үргээн кэллэ. Атаҕын тыаһын истээт Дьэкиим тоҕо эрэ куолутунан утары ойон тахсыбата. Ону муодаргы санаан бокуойа суох дьиэтигэр көтөн түспүтэ киһитэ тугу эрэ наһаа кыһанан уруһуйдуу олорор эбит. Сардаана ону көрөн тиийэн өҥөс гынна. «Ай да Ефим, какая колоритная фигура получилась!» Ол аата тугуй? Колоритная диэн дуо? Атын кимиэхэ да маарыннаабат эмискэ харахха быраҕыллар туох эрэ улахан уратылаах, ис киирбэх көстүүлээх, дьүһүннээх киһини колоритнай диэххэ сөп. Эн Никифоровын оннук тахсыбыт. Оннук таҕыстар диэн санаабытым, өссө улуу, сүдү киһи курдук буоллар диэбитим. Өссө наһаа величавый, ханнык эрэ буддийскай эмэгэт курдук. Лев Львович хараҕым уота Суох, ыйааһыннары көрбүтэ эрэ баар, миигин оҥорбуккунааҕар мөлтөх. Кырдьык, ону кыайбатым. Кини саҥара олорон сэбэрэтэ уон араастык уларыйарын туох киһитэ кыайан биэриэй, ол иһин Ньургун Боотур уот уһутаакыга хайдах кыыһырбыта буолуой диэн саныы олорбутум. Эйигин уруһуйдуурбар атыны санаатаам дии, Дьэкиим Сардаананы кууһан ылла. Дьэ, кыыһырыы баҕас баар, ордук туттан олороругар уонна хараҕын кынчарыйбытыгар арай баай дууһата суох. Баай дууһата диэн сөпкө да эттиҥ, арай уруһуйдаан киһи дууһатын биэрэр буоллар төһө эрэ үчүгэй буолар этэ. Иркутскайга художественнай училище баар дииллэр, онно үөрэнэриҥ буоллар эн да дууһаны биэриэҥ этэ. Па, биир аҕабыт уола ол училище икки сыл үөрэнэн кэлэн баран сыллаҥа часовнятын иһин оҥоро кэлбитин Мытыйыкы үүрэн ыыппыт этэ. Ол Мытыйыкы диэн кимий? Биһиэхэ сылдьан иһэн улахан уруһуйдьут буолбут саха баар. Сахалар Бичик Лөгөнтөй, Мытыйыкы диэн ааттыыр киһилэрэ. Ээ, ол киһи туһунан истибитим. Лев Толстой мэтириэтин уруһуйдаабытын Нестерев луохтуур Толстойга илдьэн бэлэхтээбитин оннооҕор ол оҕонньор хайҕаабыт этэ. Мин оҕо сылдьаммын хоруонан, буорунан оһох сүүһүн, остуол сырайын, орон сыҥаһатын, ампаар халҕанын марайдаан элбэхтик мөҕүллүбүтүм. Абааһылары, араас кыыллары оҥортуурум. Онтон кэнники судаарыскайдарга үөрэнэ сылдьаммын кумааҕыны булар буоламмын, туох көрбүппүн, тугу санаабыппын уруһуйдуур идэлэммитим. Ону истэн Мытыйыкы кэлэн уруһуйдарбын көрөн баран таҥара дьиэлэрин иһин оҥорорбор миэхэ көмөлөһөөччү, үөрэнээччи буол диэбитэ. Ону баран хайдах үлэлиирин көрөөт аккаастаммытым. Бэлэм мэтириэттэри көрөн олорон үтүгүннэрэр эбит. Уларытара сатаммат үһү. Аһыыр, таҥнар баҕатыгар таҥаралар күлүктэрин оҥорон тугу туһаныахпыный дии санаатым. Холобура Христоһу дуу, Никола баачканы дуу хайдах саныырбынан оҥорон таһаарарым буоллар оччоҕо интэриэһинэй буолуо этэ. Аны таҥара үөрэҕин уларытаары гыммыккын дии. Оҕо сылдьаммын бастаан таҥараҕа тиксэ киирдэрбин эрэ хараҕым аанньаллартан, сибэтиэйдэртэн арахпат этэ, билигин таах күлүк курдук көрөбүн. Оттон мин кафедральный собор лоҥкунаатар архиерейскай хор ыллыырын уонна престольнай бырааһынньыктарга «Аллилуйя» музыкатын истэ охсоору оннук ыстанарым. Баанньык остуораһа бас Пашка Петухов «Да будет имя Господа благословенно ныне и присно и во веки веков» диэн бөөҕүнүүрүн Ионий Дьаахан кыыһа сопрано Агаша Дронова ыллаан чаҥкыната дьараһытарын сонурҕаан истэрим. Кэнники истэн-истэн хал буолан салҕан хаалбытым. Этэллэрин курдук оркестрдаах, үҥкүүлүүр саалалаах бирикээччиктэр кулууптара тэриллэрэ буоллар хата онно сылдьыам этэ. Хата ол үчүгэй буолуо этэ, онно баҕас Святой Евангелиены, Библияны үөрэппэттэр ини, Дьэкиим кистии уура сылдьар Чернышевскай «Что делать» кинигэтин ылан ытыһынан имэрийтэлээтэ. Маннык кинигэлэри булан аахтаран баран ырыттардаллар, мөккүһүннэрдэллэр төһө эрэ бэрт буолар этэ. Мин бастаан оскуолаҕа үөрэнэр тастыҥ убайбыттан Ньукулай Чыычаахаптан Старославянскайынан ааҕарга үөрэммитим. Ол иһин биир баай абаҕам Наҕыл Уйбаан таҥара дьиэтин старостатынан ананаат миэхэ Евангелиены таһааран бэлэхтээбитэ. Ону түүннэри-күнүстэри аахпытым. Бу сир үрдүгэр олох кырдьык маннык буоллаҕа диэн итэҕэйэ санаабытым. Таҥараларга ыалы кэрийэн слава, саалтыыр ааҕар буола үөрэниэхпин баҕарбытым. Биир сиргэ маннык этии баара. Бастаан ону кытаанахтык өйдөөбүтүм. Душа астааҕар, эттээҕэр да, арыытааҕар да ордуга суох дуо? Көрүҥ, халлаан көтөрдөрүн. Кинилэр ыспаттар да, быспаттар да, хомуйбаттар да өрүү тоттор сиргэ. Халлаанааҕы аҕаҕыт иитэр кинилэри. Эһиги кинилэрдээҕэр ыраах ордук буолбатаххыт дуо? Таҥас да туһугар тоҕо түбүүйэҕит? Көрүҥ хонууга үүнэр сардаана диэн сибэккилэри хайдах гынар үүнэллэри симэнэллэри эрэйдэммэттэр, тоҥмоттор, хаппаттар диэн суруйбуттар. Ону кырдьыктаммытым, сөбүлээбитим. Үлэлээбэккэ сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри таҥараҕа үҥтэххэ, киниттэн көрдөстөххө, аһыыр-таҥнар бэйэтэ түһүөр сөп курдук этэ. Оннук билигин санаатахха акаары, акаарыгыттан кэлинэҕин. Саатар, сардаана сибэкки тоҥмот, хагдарыйбат диэни өйдүөх баар эбит. Ама сардаанаттан ордук түргэнник хагдарыйар сибэкки баар буолуо дуо, оннооҕор хаһыҥ түһэ илигинэ хагдарыйар, симэҕэ тононор. Кырдьык оннук эбээт, Сардаана курутуйбут курдук тутунна. Мин дьонум тоҕо миигин Сардаана диэн ааттаабыттара буолла, аны сотору хагдарыйыам, кырдьыам. Дьэкиим Сардаананы биириттэн ылан түһэҕэр олорто төбөтүн имэрийдэ. Эдэрдэр аҕыйах чааска арахсыспат ахтылҕаннарын арахсыспыт ахтылҕаннарын ухханыгар уохтаахтык уураһа олордохторуна дьиэ таһыгар ат туйаҕын тыаһа хаппыт буорга табыгыраан иһилиннэ, сотору аһаҕас ааҥҥа хонтойбут нуучча наарыһынай сирэйэ кытар гына түстэ. «Гражданин Яким Чичахов манна дуо?» «Манна. Эйиэхэ бэбиэскэ» кумааҕыны уунна. Дьэкиим уобаластааҕы полиция ааныгар олорор вахтерга бэбиэскэтин уунна, анарааҥҥыта саҥата суох баһын хамсаттан, хас да киһи күлүгэ тоҥхоһон олорор хараҥа көрүдүөрдэрин түгэҕин диэки ыйда. Биир наһаа үрдүк киһи эркиҥҥэ сыстан умсары бүгүллэн турарын көрөн Дьэкиим Хромов надзиратели биллэ, этэ атыйа түстэ, түбэстэҕим дии санаата. Урут киниэхэ үстэ түбэһэн турардаах. Бастакытынан баррикадаҕа муус тиэйэн иһэрин тутаннар, манна аҕалан көрүдүөргэ күннүктээн бу киһинэн харабыллатан туруорбуттара. Иккиһинэн кыһыл былаах анньылыннаҕын сарсыарда Романовка таһыгар дьон мустубутун үүрэллэригэр итирик Данил Крюковы полициялар охторон кырбыылларыгар эмиэ кини баара. Данилы көмүскүү сылдьан Гордей кинини түөскэ кэбилиннэрбитигэр кэннинэн тэмтэрийэн эрдэҕинэ Дьэкиим атахха тэппитигэр тиэрэ адаарыйбыта. Ону өйдөөн көрөн, тураат эккирэтээри гыммытын дьон бүөлүү түһэн мэһэйдээбиттэрэ. Оттон үсүһүн Түүн биэдэмэстэн Киргиэлэй атыыласпыт этин тетя Машаҕа атынан илдьэн истэҕинэ патруллуу сылдьан эмиэ кини утары көрсүбүтэ. Бу ханна илдьэ иһэр эккиний диэн ыйыппытыгар Великонецкай надзирательга диэн Дьэкиим сымыйалаан кубарыппыта. Ону барытын өйдүүрэ буолуо. Тыллаан биэрбитин иһин өссө туоһу гынаары ыҥырдахтара дии санаан саныы турдаҕына, утары хос аана аһылынна, дьэбдьиэ тахсан кэллэ. Ааны ыга сабан баран тохтоон чэпчээбиттии өрө тыынна, уоһун үмүрүтэн тугу эрэ санаан сүөргүлээбиттик мүчүйэн кэллэ, хараҕа үөрүүнэн сандаарар, киэргэнэн кэлбит мааныга кэтэр күөх сатыын былаачыйата быһыытын олус тупсарар, тахсаары ааһан эрдэҕинэ Хромов хонос гынна. Дьэкиим Дьэбдьиэ диирин кытта кини эргиллэ түһээт кулгааҕар сипсийдэ барытын адьас мэлдьэс биһиэхэ кыһаммат быһыылаахтар хата оонньоһоллор диэн ааһардыы атыллаан иһэн бүттэргин эрэ биһиэхэ кэл тугу ыйыппыттарын кэпсээ кытаат билинимэ Аана аһаат хос иһиттэн билэр куолаһа ыйытта Ефим Чичахов кэллэ дуо баарбын киир Аан хоско киирбитэ били Барбоска дьаһалынан кинини доппуруостуу түһээт остуруокка уктарбыт сахатын киһитэ утары чонойон турар эбит аас диэт килэйбит улахан халҕаннаах ааны ыйда, кэнниттэн батыһан киирэн остуол кэннигэр үллэн олорор тойоҥҥо эттэ: «Ваше превосходительство подследственный Чичахов явился». Лөҥкөйбүт улахан төбөлөөх өллүргэлээх курдук чэҥириттибит кылдьыылаах харахтаах, кырыылаах үрдүк муруннаах бары чыынын-хаанын кэппит үскэл киһи уун утары тимир курдук көрөн олорон ыйытта: «Аатыҥ Ефим, аҕаҥ аата Николай, фамилия Чыычаахап, говори правильно, Чичахов, сааһыҥ 21. Киһи туох эрэ өрүөллээх кумааҕыны ылан аахта. Клянусь всемогущим Богом по совести показать всем дело сущую во всем правду и не утаю ничего мне известного, памятуя, что я во всем этом должен внести ответ перед законом и Богом на страшном суде его. В удостоверении же сей моей клятвы целуя крест Иисуса Христа подписываюсь. Тойон кумаҕатын Дьэкиим иннигэр уурда. Өйдөөтүҥ да, өйдөөтүм. Илиитэ батта. Дьэкиим кутун-сүрүн баттатан хотой иннигэр туллук турарын курдук сананна, илии баттыы оҕуста. Онтон сибилин аҕай мэлдьэс, кытаат диэн дьэбдьиэ сибигинэйбитин иккиһин истэргэ дылы гынна, этин-сиинин былчыҥ-былчыҥнарын барытын күүрдэн, тыыллыаҕынан тыыллан хамсаабакка көнө турда, тойон кэтит түөһүгэр килэспит үс көмүс медалларын тонолуппакка көрдө. Бууннааччылар олбуордарыгар муус аҕалбытыҥ дуо? Суох. Тоҕо каталажкаҕа укпуттарай? Алҕаһаан укпуттара сарсыарда босхолообуттара. Протестаннарга эт ас таһар эбиккин. Хаһан да таспатаҕым, атым да суох. Уулуссаҕа бэрээдэги кэһии кэмигэр полицейскайы кырбаабыккын. Эчи суох, куттанар буоламмын биир да полицейскайга чугаһаабаппын. Дьэким Хромовы түҥнэри хатыйбытын өйдөөн күлүөх санаата кэллэ мүчүк гынна. Ону бэлиэтии көрөн прокурор чинчилиирдии кыҥначчы туттан олордо. Однако парень ушлый ты. Не так просто ловить тебя, тылбаасчыт диэки хайыса. Хромова Киэҥ таныытынан иһиллэр гына тыына-тыына Хромов киирэн Дьэкиими кытта кэккэлэһэ турда. Ыҥырылларыҥ старший надзиратель. Ааккын ыйытабын, тойон саҥатын улаатыннарда. Хромов Ион Хвомич. Фомич, наверное. Хвомич, Хвомич, ваше сиятельство. Мин граф та кинээс да буолбатахпын. Ваше высокородие, Ороһуоспа тымныытыгар ойбонтон уулаабыт көтөх ат курдук өрө титирии туран ыпсыта кыттыбатах кирдээх эргэ лаҕыыр буолбут хара синиэллээх хорумматаҕар ааппыт түү сирэйдээх Хромов сыыһатын өссө сыыһа көннөрүммүтүн өйдөөн төбөтүн тарбанна. Көнөтүк тур, манна быт тарбанар сир буолбатах. Есть ваше высокоблагородие. Аккаары ким иннигэр тураргын билбэккин дуо, саха ботугураата. Никак нет. Прокурор кэлэйбиттии сирэйин мырдыһыннарда. Бу турар киһини билэҕин дуо? Хрому төҥкөх гынан иккигин көрдө. Никак нет, ваше высочь. Хайдах билбэккин, тойон ыккайда. Уулуссаҕа охсуспут киһигин. Өйдөөбөппүн, сахалары кытта мэлдьи охсуһабын. Хастарын өйдүөхпүнүй, мин көрдөхпүнэ кинилэр инородецтар бары биир сирэйдээхтэр. Эх, был да еще служитель, тойон киэр хайыһан олорон кыйахаммыттыы саҥарда. Сэлиэссийэҕэ эппиккин дии, бэрээдэк олохтуу сырыттахпына сахалар кырбаатылар диэн өссө таҥастарын дьүһүннэрин ыйбыккын. Помилуйте, ваше высокородие, гонял публику, но совсем не помню, не оглядывался, самого повалили. Когда самому смерть была, разве запомнишь? От страха с ума чуть не сошел. Какая там смерть, трус, видать, великий. Это чичаха бу началарга икки сыарха мууһу аҕалбыта дуо? Көрбөтөҕүм, ваше величество. Прокурор күлэн көҕүнэт. Еще лучше, аны ыраахтааҕы титулунан ыҥырдыҥ. Ваше превосходительство, извольте мне сказать, саха чиновник чонойуона чонойдо. Чичахов баррикада оҥостор дьоҥҥо икки аттардарынан мууһу тиэйэн иһэрин тутаннар манна полицияҕа аҕалбыттара уонна миигин этэн түрмэҕэ уктарбыттара. Прокурор дьыаланы арыйталаан көрдө. Силиэстийэ матырыйаалыгар кини хаайыллыбытын туһунан туох да суох, оннооҕор донесение, рапорт, тутар-хаайар туһунан ордер, уураах силиэстийэ протокола, прокурора санкцията ханналарый? Олесов уонна эн кэнники хойутаан суруйбут донесениеҕыт уонна Гречкиҥҥэ биэрбит көрдөрүүгүт эрэ бааллар. Безобразие! Уголовнай дьыаланан маннык дьалаҕайдык оҥороҕут. Биир да туоһу суох, кураанах тыллар. Өссө бу ханнык эрэ прокламация туһунан эппиккин. Ваше превосходительство, чыычааха бууннааччылар крамольнай листовкаларын студеннарга тарҕаппыта чахчы. Ону эн хантан билэҕин? Миэхэ биир студент барытын кэпсээбитэ, өссө студеннар ортолоругар кистэлэҥ куруһуок баар быһыылаах диэбитэ. Ол студент ханнаный? Билбэтим, каникулугар улууска барбыта буолуо. Фамилията умнубуппун. Манна тугунан үлэлиигин? Опер боломуочуйунан. Донуосчутунан диэ, дьыалаларга эн уонча донуоһуҥ баар. Онтон биирэ да дакаастаммата, сымыйанан донуоһунан дьарыктанан дьыаланы булкуйбуккар бэйэҕин эппиэккэ тардыахха наада. Прокурор биир ыраас лииһи ылан ыраас каллиграфическай буочарынан постановление диэн суруйан эрилиттэ. Дьэкиим кыраҕы хараҕынан тугу суруйарын ааҕа турда. Ввиду недоказанности обвинения снять с гражданина Чичахова ЕН предписанные ему статьи диэн баран үс тус-туспа сыыппаралары суруйда. Олортон Дьэкиим биирин 266-ны эрэ өйдөөн хаалла. Тойон балай эмэ өр суруйан илии баттаан кумааҕытын дьыалаҕа холбоото уонна туора быраҕан кэбистэ. Дьэкиим диэки эйэ дэмнээхтик сымнаҕастык көрдө. «Женатый?» «Бар. Красавица?» «Красивой. Ну, живи с ней, можешь быть свободным. Больше не впутывайся в крамольные деяния. С Богом!» Тойон Хромов диэки көрдө. «А ты, балда, тебе надо на пенсию уйти. Хватит тебе мордобойничать. Пенсия биэриэхтэрэ дуо?» Надзиратель сэргэхсийэ түстэ. «Билбэтим. Ваша милость, пенсия аныыллары баһаалыста көмөлөһөн абыраа. Биэриэх тустаахтар». Прокурор саха диэки хайыста. «Ну, чинуша, өссө ким баарый, ыҥыр. Уонна саха суох. Тогда и вы свободны сегодня, но тебе прямо скажу, что ты порядочный прохиндей». Төрдүм биэс. Сайын бокуойа суох ааһан иһэр. Номнуо от ыйа бүтэрэ чугаһаата. Дьэкиим буруйданартан куотан атаҕа сири билбэт буола көтөҕүллэн сылдьар. Силиэстийэҕэ суругунан таҥараҕа андаҕайан баран хайдах сымыйалаабытын мэлдьэспитин кэпсээн доҕотторун күллэртиир. Билигин туохтан да куттаммакка табаарыстарыгар аһаҕастык көмөлөһөр, кинилэр көрдөһүүлэрин толорор иһин элбэхтик сүүрэр-көтөр, түрмэҕэ олорооччуларга передачаны үксүн кини тиэрдэр. Ханнык эрэ сымнаҕытынан зрителлэри кытта билсэн олор дежурнайдыыр күннэригэр түбэһиннэрэн доҕорун Лейба Рудовскайы ыҥыртаран сотору-сотору көрсүһэр, билбит сонуннарын кэпсиир идэлэннэ. Лейба икки сылга чугаһыыр Чуораайыга нууччалыы билбэт ыалга олорон сахалыы син үчүгэйдик өйдүүр, Онон надзирателлэр истэн турдахтарына хайа баҕара кистэлэҥи сахалыы кэпсэтэллэр. Буойун көрөөрү гыннахтарына Дьэкиим нууччалыы олох билбэппин диэтэҕинэ тугу да балларҕаһыҥ диэбиттии сапсыйан кэбиһэллэр. Ол иһин резервистэр дьонноругар тиэрдэр наадалаах сонуннарын кистэлэҥнэрин Дьэкииминэн бэрдэрэллэр. Онон Дьэкиим куоракка буолар событиелары барытын тута билэр, Иркутскайтан кэлбит үрдүк сололоохтор ыйга чугаһыыр кэмҥэ наар иккис силиэстийэни ыытан таҕыстылар, туохтарын Адьыната буолла күнүһүн утуйа-утуйа наар түүн дьону ыйыталлар. Куорат сайына наһаа им-дьим иһийдэ, күнүһүн городовойдар, полицейскайдар олус өрөҥкөлөспөттөр, сорохторо хаайыылаахтары хара быллыыртан ордубаттар. Түүнүн түрмэ олбуорун тула маныыллар, тоҕо көтөн тахсан күрүөхтэрэ диэн сэрэнэр быһыылаахтар. Сотору-сотору куорат иһигэр араас сурахтар тарҕаналлар. Сорохтор Иркутскайтан байыаннай трибунал иһэр үһү, куораттан кулубата Астраханцев Куорат кулубата Астраханцев хайа эрэ тыаҕа дьону ыйыыр баҕаналары, бэрэбинэлэри кэртэрэн эрэр үһү дэһэллэр. Онон Монастыревка дьонун курдук ыйаан өлөрөөрү гыннахтара диэн сэрэйэллэр. Ол быыһыгар Иркутскайтан кэлбит тойоттор наһаа уордаахтар үһү, куһаҕаннык үлэлиир эбиккит, государственнай буруйдаахтар олох көҥүл ыыппыккыт, ол иһин саа-сэп тутан бэйэҕитин утары сэриилэспиттэр диэннэр олохтоох начальниктар мөҕөннөр сэттэлэрин ылбыттар диэн кэпсээн иһиллэр. Тыллаан дуоһунаскытыттан үүрдэриэхпит диэн Дэбдигирээһин бөҕө үһү диэн кэпсээн эмиэ баар. Оттон атыттар бырачыас оҥорооччулар буруйдара олох дакаастамматах үһү. Сотору босхолонор буолбут курдуктар диэннэр баайдар куттаабыттар. Ити курдук куорат сири аннынан сири аннынан сипсиһэ олордоҕуна арай биирдэ почта үлэһиттэриттэн дьэ дьиҥнээх сурах тарҕанна. Соҕурууттан Санкт-Петербургтан бэйэтиттэн суут чилиэннэрэ уонна адвокаттар иһэллэр үһү. Номнуо Громовтар түргэн сырыылаах Сараока катердарынан өрүс баһыттан Осетроваттан таҥнары устубуттар, ону Аны икки хонугунан кэлэллэр диэн буолла. Биир ардахтаах силбик киэһэ аттаах казахтар, саалаах саллааттар городовойдар уулуссаларга үллэҥнэс садаарыҥнас буоллулар, бириистэҥҥэ киирэр суолу саптылар, биэрэктэн уобаластааҕы управаҕа диэри улахан уулуссаларынан сылдьыһыыны боптулар. Куорат начальствота бүтүннүү чуорааннаах, хоболоох пара-тройка аттарга олоро-олоро бириистэҥҥэ ыстаннардылар. Дьэкиим хас киһи кэлбитин билээри уонна ону бу киэһэ алта чааска буолуохтаах Лейбаны кытта көрсүһүүтүгэр иһитиннэрээри төһө кыалларынан чугаһаан губернатор резиденцията баар дьиэтин кирилиэһэ үчүгэйдик көстөр сиригэр кэлэн уулусса муннугар турунан кэбистэ. Ол турдаҕына куорат кулубатын тройката үс киһилээх төттөрү өрө көрөн иһэрэ көһүннэ. Ким эрэ саҥата «Оо, бадараан буолбуттар» диэбитигэр өйдөөн көрбүтэ, дьон хаҥас өттүлэр барыта бадараан, тэлиэгэлэр охтубут дии санаата. Өр кэтэстилэр уулусса муннугар толору дьон буолла, арай уолаттар саҥалара чаҕаараллар. Кулуба каретата оҕунна, бары бадараан буоллулар. Кыра уолаттар ортолоругар Ньургуннаах Саша сылдьалларын Дьэкиим баран ыҥыран аҕалла. Ньургун сирэйэ-хараҕа турбут, турбута сүр, бокуойа суох кэпсээн бөтүөхтэттэ. Дьэкиим биһиги набережнайга киирэн дьон кэлэллэрин көрөөрү турдахпытына сыыр киириитигэр аттар сүүрэннэр кулуба каретата түөрэ барда, дьон бары ыһылла түстэр, куучар муоһаҕа соһулла сырыттаҕына биир улахан киһи туран аттары тутан ылла. Көлөттөн сытан куучары атаҕынан тэбиэлээтэ, үөхсэр, маатыралыыр, онтон өр баҕайы мөккүһэн этиһэн бараннар аттарын эргитэннэр куоракка төттөрү бардылар. Кулуба сирэйэ-хараҕа бадараан буолбут сото ыраастыы сатаатылар да туһа тахсыбата. Ньургун кэпсээнин истэн чугастарыгар турар биир чиновник өрө тыынна. Дьэ, дьаабы дьыала буолбут. Федор Васильевич ыалдьыттара хлебом соли көрсүөхтээх этэ. Саамай мааны кафтанын саҥа мундирын кэтэн киирбит буолуохтаах. Уолаттар кэпсээннэрин истэннэр турааччылар ортолоругар дьон күлэн ньиргистэр. Биир киһи «Так ему и надо» диэбитигэр атын куолас үлүгүнэйдэ «Что тут хорошего? Престиж города испоганил». Иһэллэрин көрөн үмүөрүһүү буолбутугар Дьэкиим дьылыс гынан дьон иннигэр киирдэ, одуулаһыаҕынан одууласта, бастакы тройка улахан уулуссаны саба ортотунан иһэн халыйа сытар чалбахтан чаҕыйан тохтуу биэрдэ, куучар карета иннигэр туран таһый да таһый буолбутугар аттар бадарааннаах чалбах ортотунан ууну ньилбэктэринэн күдээритэ ыһаннар охтуох курдук умса хоруйа-хоруйа өрүһүнэн өрө батыччахтаан нэһиилэ туораатылар. Дьэкиим ону көрөн туран оо итиннэ охтоннор чалбахха буккуллубуттара буоллар диэх курдук санаата. Кэнники кареталар бары ууну тумнан уулусса кырыытынан кэллилэр. Кэлбит дьон каретаттан түһэннэр дьиэ иннигэр бөлүөхсэн турдулар. Биир суон күөмэйдээх киһи «Ну и город, такого города, наверное, на свете нет» диэтэ. Вот какая несправедливая Якутка, попробуй поживи, түргэн саҥа хап гыннарда. Кто из вас городской голова? Сөҥ саҥа нүһэрдик ыйытта. Ваше превосходительство, его благородие, господин городской голова Феодор Васильевич Астраханцев к нашему великому огорчению немного перехварывает. Чаплин хардарда. Что он в постели? Нет, ваше превосходительство, он должен в своей резиденции сегодня принять вас. Кирилиэскэ ыттан дьиэҕэ киириилэригэр Дьэкиим кэлбит дьону аахта, олохтоох начальниктартан соҕурууҥҥу дьону таҥастарынан арааран 13 киһи кэлбитин биллэ. Элбэхтэр эбит, сорохтор илии-атах дьонноро буоллахтара дии санаата. Сарсыныгар биир көрдөөх кэпсээн куораты толордо. Бэҕэһээ киэһэ кулуба көрсүһүү банкетын тэрийбит, онно кэпсэтии бастаан бадараантан саҕаламмыт. Коронный суут председателэ Будзилевич кулубаттан ыйыппыт: «Маннык ыт батыллар бадарааныгар үлэҕэр дьиэҕиттэн хайдах сылдьаҕын? Дьиэм мантан 300 эрэ саһаан, онно кареталаах паара кыайан сылдьыбат бадараана. Ол иһин Набережнай уулуссанан эбэтэр Никола таҥаратын дьиэтинэн кэлэбин, арыт икки биэрэстэ сиринэн эргийэбин. Хата онон куораппын сотору-сотору көрөбүн-истэбин. Ототтоҕо сатыы сылдьыбаккын оччо чугаска. Кумаартан наһаа куттанабын уонна кэнники икки сылга үстэ атахпын эчэттим. Ол туохтан Саас халтархай, сайын тротуар куһаҕан биэс сыллааҕыта улахан уу кэлэн тротуары барытын түөрэ сүргэйбитэ. Ону оҥорторон кэбиһиэххэ буоллаа дии, хаһаайыннар куһаҕан буоллахтара, куорат администрацията тугу көрөрүй? Этимэ даҕаны, хаһаайыннар наһаа кэччигэйдэр, харчыларын харыһыйаннар оннооҕор дьиэлэрин иннин тротуардаабаттар, этэн көрдөххө эн оҥоруохтааххын диэн бэйэбэр хатыллаллар. Куоракка туох куһаҕан тахсар да били все шишки на бедного Макара диэбит курдук мин үрдүбэр түһэллэр, пенсияҕа диэри сүгүн үлэлэтимээри гыннылар. Да, бедный Макар диэн киһитэ үгэргээбитин өйдөөбөккө хатаһыннарбыт курдук санаан да, да, хоть караул кричи диэбит ол тойооску. Суут саҕаламмыта иккис үһүс күннэрэ присяжный сэтээтэли суох сабыылаах коронный суут диэн ааттанар уобаластааҕы бырааба дьиэтин аттыгар туора дьону чугаһаппакка тура харабыллыыллар киэһэ сарсыарда отуччалаа Отуччалыы саалаах саллаат конвойдаан хаайыылаахтары аҕалаллар, илдьэллэр. Ону икки өртүнэн куорат оҕолоро тэҥҥэ арыаллыыллар. Суут саалатыттан туох да сурах бычыгыраан иһиллибэт, туох ханнык буолбуттара бириигэбэр таҕыстаҕына биирдэ били биллииһик. Передачаны көрсүһүүнү олох бобон кэбистилэр. Оннооҕор били көрдөөх эбэтэр кутталлаах сымыйанан кэпсээннэр тарҕаммат буоллулар. Арай чип кистэлэҥинэн Будзилевич «Высочайшее повеление есть» диэбит иһилиннэ. Ол аата ыраахтааҕы бууннааччылары ытарга эбэтэр ыйыырга дьаһайбыт буоллаҕа диэннэр сир аннынан кэпсэтэллэр. Дьэкиим ону истэн төһө да итэҕэйбэтэр иһигэр сэбиэр, сибиэркии санаан ыар баттык кылларан сыртаҕына Панфил Колесников көрсө түстэ. «Фима, куһаҕан сураҕы иһиттиҥ дуо?» Ол тугу? Дьэкиим соһуйа иһиттэ. Дьоммутун ыйаан өлөрүөх курдуктар үһү. Туох даа? Ыйыырга бэлэмнэнэн эрэллэр үһү. Суут тойотторо кулбааҕы 25 киһини тэҥҥэ кэккэлэччи ыйыыр виселицаны оҥорорго кистэлэҥ дьаһал биэрбиттэр. Ону ким эттэ? Силээхтэ кэпсээтэ. Предтеченскэй манастыыр кэннигэр бэрэбинэлэри бэлэмнээбиттэр 50 киһини көмөр иини хаһарга соруйбуттар. Сымыйа, силээхтэ сымыйалааһына кыыһырбыт уоругар Дьэкиим Колесниковка сутуругун көрдөрдө. Букатын итэҕэйимэ, аны дьоҥҥо кэпсээйэҕин сэрэн. Упаси Господи, Панфил сүрү үөрүйэхтик таҥараҕа кириэстэннэ. Барыах, көрүөх, диэт Дьэкиим тротуар устун соҕуруу диэки хаамта. Сүһүөҕүн үрдүгэр чэпчэкитик дэгэйэр Дьэкиим уонна уһун атаҕын ырыы-ыраах уурталаан хоротуулаахтык хааман холлойор Панфил утайбакка аппа уҥуор биэрэстэҕэ чугаһыыр сиргэ баар Предтеченскэй таҥара дьиэтин көрбүтүнэн тиийдилэр. Ыраахтан саҥа суоруллубут бэрэбинэлэр кылбаһан сыталларын көрөөт, Дьэкиим сүрэҕэ бар гына түстэ. Тиийбиттэрэ үс хостоох охсуу дьиэ акылаата түспүт. Дьэкиим дьэ өрө тыынна. Көрдүҥ дуо, хайдах сымыйалыылларын? Силээхтик куһаҕан санаата соруйан сымыйа сураҕы тарҕатар буоллаҕа. Баҕатын кэпсээн оҥоһуннаҕа дии. Киэһэ хойут Платоновтарга дядя Вася күүлэйдии сылдьабын диэн кэллэ. Дарья Ивановнаны кытта кэпсэтэ-кэпсэтэ дуоһуйа чэй истэ уонна бараары таҥна туран «Яким, тахсыах эрэ эйиэхэ кыра илдьит этэрдээхпин. Тахсаат оҕонньор харандааһынан суруллубут саппыыска туттарда. Бу түүн биир чааска Ф.Э. Явочнайга кэлэ сырыт диэн хоһоонноох. Бу дедушка ыытта дуо? Киниттэн аҕаллым. Кини көҥүлгэ тахсыбыт дуо? Суох, харабыллыылларын өссө кытаатыннарбыттар. Оннооҕор мин астарын аҕаллахпына аан хостон төннөрөллөр. Биирдэ да көрсүһүннэрбэт, наадабытын этиппэт буоллулар. Хата, тайниктаах буоламмыт суругунан кэпсэтэбит. Бу записканы онно түһэрэбит. Түһэрбит. Мария Савельевна Заликманы, Софья Владимировна Померанцы, Илья Леонтьевич Веленкову уонна Лев Львович Никифоровы төрдүөн политическай ыстатыйанан сууттуур буоланнар дьиэ хаайытыгар диэн ааттаан Ивановкаҕа олордубуттара. Астарын тетя Маша астыыр, ону тоҥхоорой таһара. Көмүскээччилэр кинилэргэ кэлэн өр баҕайы кэпсэтэн барбыттара. Санаабытын толору кэпсэттибит диэн резервистэргэ биллэрбиттэрэ. Сээбэҥнээмэ, куттаныма, туох да кыбыстыыта суох кистэлэҥ наадаҕа бардым, утуй, диэн Дьэкиим түүн бараары туран Сардаананы уоскутта. Миигиттэн эмиэ кистэлэҥ дуо? Икки атахтан барытыттан кистэлэҥ. Ах, какая важность, Сардаана өрө тыынна. Конечно, важна, очень важно. Важно, важно, уопсай дьыала. Эн бэйэҥ наһаа боччумурбуккуттан күлэбин. Оннук боччуммун да. Даже очень серьезный, важный стал. Ровно эппит кэмнэригэр Дьэкиим биирдэ кистэлэҥ сөбүлэһиигэ сылдьыбыт Флигель диэн ааттаах явочнай олбуоругар кэлэн кэриккэн атаҕынан үстэ тэптэ, сотору тахсан аһан биэрдилэр. Бу бытархайынан эргинэр арыт дьаам сүрдэр калачиктар диэн ыаллар. Биир да түннүккэ сырдык көстүбэт улахан дьиэни ааһан олбуор түгэх өртүтүгэр баар дьоҕус флигельгэ киирдилэр. Фотограф Приютовы кытта биир эдэр киһи Томскай типографиятын дьыалатыгар түбэспит Миша Байков баар. Миша билсис бу Фима Чичахов диэн биһиги резервиспит кинини Илья олус үчүгэй художник диир. Бойков лиис кумааҕыны туох эрэ оһуобай бөрүөнү уонна хойуу хара чэриниилэни остуолга уурда. Бу этиилэри үүт-үкчү түгүннэрэн суруй эрэ диэтэ кыһыл кириэстээх листовканы туттарда. Дьэкиим оҥостон олорон суруйан эрилитэн кэбистэ. Барыыһы, Миша үөрбүт курдук түргэн үлүгэрдик уҥа орон адарайын сулбу тардан ылла туох эрэ холбуйа курдуктары кырааскалаах лаахтаах бытыылкалары таһаартаата, хаҥас остуол үрдүгэр уурталаата. Биир кумааҕыга маарынныыр халыҥ лииһи туттарда. Бу текси биир сирэйгэ батар гына бэчээтинэй букваларынан кыраһыабайдык уһул, аннынан бэлиэтэммит тыллар икки төгүл улахан буолуохтаахтар. Дьэкиим хомуһуолун устан харытын ньыппарынан оҥостон олорон саҥата суох суруйбутунан барда. От Иркутского комитета Российской социал-демократической рабочей партии суд идет. Сегодня самодержавие судит романовцев, сеятелей идей правды и добра, судит борцов за рабочее дело, судит героев, поднявших знамя борьбы против беззакония и самочинства в суровой ссылке. Сегодня самодержавие празднует свою кровавую победу над безвинными лучшими сынами Родины. Но там, за Уралом, как ураган, несется боевой клич «Смерть тиранам!» то рабочий класс восстает. Он непобедимый. Завтра вынесет смертный приговор всем врагам народа. Приговор. И гордый своей победой над царизмом, над Романовской династией, которая 300 лет угнетала все народности России и Сибири, смело шагнет в желанному, светозарному социализму, к царству свободы, равноправия и благоденствия. Да здравствует пролетариат, да здравствует грядущая революция! Слава романовцам, героям! Смерть тиранам в руки красное знамя и штык! Иркутский комитет РСДРП. Дьэкиим сааллыбыт саннын көннөрөн илиитин өрө уунан тиэрэ мэтирийэн тыыллаҥнаата уонна сэргэхсийбиттик үөһэ тыынан кэбистэ. Тугу суруйбуккун өйдөөтүҥ дуо, Василий Петрович ыйытта. Өйдүөхтээҕэр буолуох санаам өрөкүйдэ. Испэр былас муостаах киирэргэ дылы гынна смерть тиранам в руки штыки сүрдээх тыллар. Холорук буолан арҕааттан революция ньиргийэн иһэр, ону кытаанахтык өйдөөн кэбис, манна биһиги сир уһугар олорон тугу да билбэт быһыылаахпыт. Арай ити Курнатовскайдаах Костюшкалаах өйдүүллэр эбит. Аны либеральнайдаан туһа суох буолсу, иккиттэн биирин быһаарыннахха сөп. Приютов улахан санааҕа ылларбыт көрүҥнэннэ. Мин хаһан даҕаны рабочай партиялар бу курдук күүстээхтик турунуохтара диэбэтэҕим. Соҕуруу Сибииргэ куорат ахсын маннык подпольнай комитеттаахтар дииллэрин итэҕэйбэт этим. Николаевскайга, Томскайга аҕыйах кистэлэҥ заговор баарын үлтүрүттэхтэрэ диирим. Оҕонньоттор эһиги народничествоҕыт революция харгыһа буолбута ыраатта. Билигин реакционнай күүс курдук көстөҕүт. Миша Бойкоп аҕам киһини сытыытык көрүтэлээтэ. Мантан антах көрүннэххитинэ сөп буолсу. Урукку өҥөҕүтүнэн уһуннук барыаххыт суоҕа. Чэ, бириэмэ көрдөрөн иһиэ. Бу ыһыллар сиэмэлэр хайдах тыллаллара, көҕөрөллөрө өссө биллибэт. Ордук түргэнник ыстыыгы ыларга быһаарыннылар. Империя силиһэ мутуга Арҕаа Европаттан сыдьааннаах, ылгыах диэтэххэ ыраахтан тутулуктаах буолуом. Итини баҕас сыыстыҥ, самодержавие силиһэ сытыйбыта өр буолла, арҕааттан мутугунан эрэ тайанан турар, онон империя аатырар. Арыый күүскэ астаха соҕотохто күр гына сууллуо. Арҕааҥҥы империалистическай государстволар Россияны салаатыттан харбаан өрүһүйүөхтэрэ суоҕа. Бэйэлэрэ монархияттан туһа тахсыбатын билэннэр конституционнай республиканскай тутулларын өрүһүнээри харбаһаллар. Чэ, Миша, мин өйдөөбөт теориябын түөһэн бараары олус ыраатаары гынныбыт. Хата бэйэбит өстөөхтөрбүтүн монархистары уонна олохтоох тираннары, деспоттары бу листовкаларбытынан кыҥахалыахха. Кыҥахалыахха. Баҕар сыыйа уйаларыгар уу киирэн уйулҕалара көтөөрөй, Дьэкиим дьиэтигэр бардын, эн сарсыардааҥҥа диэри кырата 200 листовката бэчээттээ, тарҕатааччылар көстүөхтэрэ, кылаабынайа суут саалатыгар киирэн Будзелевич уонна адвокаттар илиилэригэр тиийэрин ситиһиэххэ. Василий Петрович бу сурук хайдах маннык түргэнник соҕурууттан кэллэ? Так просто Иркутскайтан адвокаттарынан Японияны кытта кыргыһыыга өлбүттэр кэргэттэригэр көмө оҥорорго Кыһыл Кириэс ыҥырыы листовкатын ыыппыттар. Онно биир пачка романовецтарга аадырыстаммытын муодарҕаан уонна уорбалаан химическэй аналиһы оҥорбуппут. Бу текст тахсан кэллэ. Василий Петрович били маҥнай көрдөрбүт муннугар Кыһыл Кириэстээх лииһи Дьэкимҥэ биэрдэ. Ол лиис кэмигэр биллэ-биллибэттик сурук омооно баарын аахпыта кырдьык кини устубут тыллара баар эбиттэр. Фима, эн бүгүн саамай улахан сэкириэппитигэр сырыттыҥ. Ол туһунан икки атахтаахха тыл аҥарын да быктарбаккын. Полиция, быһаас бырачыастааччылар маҥнайгы прокламациялара тахсыаҕыттан биригээҥҥэ диэри подпольнай бэчээт баарын билэннэр, ону булаары бары күүстэрин уура сылдьаллар. Буллаллар эрэ биһиги бука бары түбэһэбит. Өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөтүм. Онон эн аны бэйэҕин революция дьиҥнээх кистэлэҥ үлэһитинэн ааҕыҥ. Дьэкиим дьиэлээн иһэн бэйэтин букатын атын киһи буолбукка холонно. Хаһан да үөйбэтэҕин бүгүн көрдө-биллэ, өссө бэйэтэ илиитинэн-атаҕынан тутан улахан кутталлаах кистэлэҥи оҥордо. Ити бырачыас оҥорооччуларга өрүү холбоспотох курдук саҥарар холку, эйэҕэс фотограф саамай кистэлэҥнэрин илиитигэр илдьэ сылдьар эбит. Оттон көннөрү сылдьарыгар элбэх саҥалаах, сытыы тыллаах, оонньуулаах-күлүүлээх уол Бойков дьиҥэр сүрдээх киһи эбит. Аны санаатаххына, кини хос аатын биирдэ истибитэ. Виленкин Софья Владимировнаҕа звездочканы кытта сибээскин быһыма диэбитэ. Бу курдук кистэлэҥнэрин кистэлэҥинэн үлэлиир интэриэһинэй да эбит. Ким да билбэтинэн сарсын куоракка ити листовкалар тарҕаныахтара буоллаҕа. Дьон төһө эрэ харахтарын тиэрэ көрөллөр. Итинник кытаанах тыллары Чаплин аахтаҕына иэнэ кэдэҥниир ини, өссө суут саалатыгар ааҕаллара буоллар. Ол эрээри куттала бэрт, эбээт. Аны дьоммут буруйдарын өссө ыаратыахтара. Ол эрээри ону билэ-билэ атын туох эрэ улахан санааттан оҥордулар ини, бука санаабычча оҥорботох дьон буолуо биһэннэрэ. Дьэкиим буккуллан барыах курдук буолла. Подпольнай революционердар ис кистэлэҥнэрин уустук үлэлэрин киһи ылбычча өйдүө суох. Арай Флор Шмулевич барытын билэригэр сөп. Биир көрсүһүүгэ РСДРП диэн партияны ааттаабыта. Ульяна большевистскай рабочай партияны тэрийэн эрэр уонна саа-сэп тутан ыраахтааҕыны утары өрө турарга ыҥырар диэбитэ. Арааһа ол Ленин партиятын биир комитета Иркутскайга баар буоллаҕа. Дьэкиим халлаан сырдыыта хатаана суох ааны аргыый аһан чэпчэкитик үктэнэн бэйэтин хоһугар ааста. Сардаана сүрдээх сымнаҕастык, сылаастык, тыынара да биллибэккэ утуйа сытар. Арай итииргээн арыммыт маҥан түөһэ кыратык хамсыыр. Бэркэ сэрэнэн суорҕаны сэгэтэн, сэгэтэрин кытта Сардаана уһуктан кэллэ. Үчүгэйдик да утуйан эрдэхпинэ, мэһэйдээтим дуу? Эссэ, бэҥнээммин өр утуйбакка сыттым. Тоҕо? Арааһынайы санаан, баҕар туох эмэ түбэһиэ диэн. Патруллартан баҕас куотуом этэ. Кэбис улаханы кэтимэ, Сардаана ыга сыһынна кытаанахтык кууста. Начаас да суох буолларгын эрэ тоҕо эрэ өрүү куттана саныыбын. Ханна сырыттыҥ? Секрет. Оһо, арааһа олох подпольщик буоллуҥ ээ. Уоруйах түөкүн буолбатахпын. Атын кутталлаах суох дуо? Кус сүрэх эр бэрдэ буолбат. Эр бэрдэ, үчүгэй да тыл, мин эрим эр бэрдэ. Сардаана сүрэ муннаахта бокуойа суох уураабытынан барда. Төрүн алта. Суут бара турар, хатаммыттара тохсус күнэ. Сарсыарда уон чаастан киэһэ уоҥҥа диэри дьиэттэн ким да быкпат, арай харабыллар эрэ солбуйсаллар. Туоһулары таскайдыыллара тохтоото, кэнникинэн хайа туоһуттан тугу да тугу ыйыппыттарын, ким хайдах эппиэттээбитин туһунан куоракка кэпсээн үллэҥнэс буолла. Сорохторо адвокаттар наһаа эрийбиттэрин кэпсииллэр, ордук Уолисовы сордообуттар, оннооҕор тоҕо Барбоска диэн хос ааты иҥэрбиттэрин кытта ыйыппыттар. Кудельскай кигээһининэн караульнай дьиэҕэ Уолисов саллааттары үстэ арыгылаппыт уонна харса суох штурмалаан, тоҕо анньан киирэргэ угуйбутун толору билиннэрбиттэр. Монастыревка саҕанааҕы хара дьайдаах дьыалатын барытын арҕарбыттар, үстэ-түөртэ хат-хат ыҥыраннар, ол курдук эрийбиттэригэр киһилэрэ адьас аах-маах барбыт, оттон Тоҥхоорой Баасканы бүтүн күөс бастыҥар ыйыппыттар. Оҕонньор ыйытыыларын сүнньүнэн тугу да хоруйдаабакка наар атыны туойбут, үтүө сайаҕас дьон суохтара буоллар миигинньэх хара үлэни кыайбат киһи хоргуйан охтубутум өр буолуо этэ. Кинилэр баар буоланнар бэйэлэригэр сыһыараннар босхо аһатан таҥыннаран тыыннаах сылдьабын диэн политическайдары хайҕаан көмүскээн тахсыбыт. Буруйдаамаҥ түбэһиннэримэн таҥараҕа аньыы буолуо, сатана үөрүө диэн өрө кэбэ турбут үһү. Оннооҕор суут председателин иннигэр тиийэн бокулуоннаан тоҥхолдьуйа-тоҥхолдьуйа «Эн күн судаар тапталлаах мааны оҕото быһыылааххын, дьүһүнүҥ-бодоҥ, таҥаһыҥ-сабыҥ, киэргэниҥ үчүгэйэ бэрт, атаҕастаммыт баттаммыт дьону өрүһүй-абыраа, ыраахтааҕы эйиэхэ махтаныа, эйигин наҕараадалыа» диэн дьону күллэрбит. Ол иһин тойон Кэнники ыксаан кэлэн, киэр гынан бу түөһэйбит бөөхүллэни диэбит. Куорат кулубатын Астраханцева ыйыталларыгар эмиэ куорат бадарааныттан саҕалаабыттар. Каретата охтубутун, бадарааҥҥа буккуллубутун хантан эрэ истибиттэр. Резервистэр кэнники күннэргэ суут саалатыгар буолбут наадалаах информациялары барытын ылар буолбуттара. Ивановкаҕа дьиэ хаайыытыгар олорор дьоннорго астарын астыыр тетя Машанан эбэтэр мастарын мастыыр дядя Васянан суругу ыытаннар бэҕэһээҥҥи суут мунньаҕа хайдах барбытын биллэрэллэр. Бу хасыга тетя Маша аас илдьэ бара сылдьан түөрт уһун суругу аҕалла. Онно биир суругу Никифоров бэйэтэ хоруйбут, бастаан ону аахтылар. Туоһулары ыйытан бүтэрбиттэр, бэҕэһээттэн ыла икки өрүттэр этиилэрэ уонна сорох буруйдааччылар түмүк тыллара саҕаламмыт. Буруйдааччы прокурор үс чаас эппит, кини сууттан буруйданааччылары барыларын соруога суох олохторун устатын тухары хаатырга үлэтигэр ыытары модьуйбут, биир да киһини баһылааччы, тэрийээччи бу диэн кыайан ыйбатах. Оттон көмүскээччилэр буруйдааһын биир да пуунун ыстатыйатын хаалларбакка барытын үлтү охсубуттар. Наһаа чаҕылхайдык Ботневскай, Виленкин уонна өрүү буоларын курдук Костюшка эппиттэр. Курнатовскай түмүк тылын тоҕо эрэ кылгаппыт, охсуһуу логикатынан уонна теоретическай балаһыанньанан киирбит Грузия бааһынай Мидзабек Габренидзе судьуйаларга революционнай гуманизм үтүө холобурун ыйан туран күүстээх этиини оҥорбут. Инники этиилэр өссө ордук сытыы, өссө ордук моральнай-политическай суоһарыылаах буолуохтара диэн эрэнэбит. Лев Львович балтараа чаастаах этиини бэлэмнии сылдьар. Диэн Илья Виленкин суруйбут. Оттон дьахталлар, билиҥҥитэ кинилэр буолбакка биһиги сууттаан эрэбит. Куорат начальниктара үргэммит куурусса курдук умса тоҥхоһон олороллор. Ботневскай Кудельскайтан биир да куурусуну ордорбото диэбиттэр. Үгүстэр түмүк тылы эппэккэ буруйбутун билиммэппит дииргэ эрэ быһаарыммыттар. Суут чилиэннэрэ түргэнник бүтэрэ охсорго дьулуһар чинчилээхтэр үһү, уураахтары төбөлөрүгэр бэлэм буоллаҕа. Онон сарсын киэһэ бириигэбэри күүтэбит диэбиттэр. Атырдьах ыйын ахсыс күнэ. Бүгүн суут бүтэр сураҕын истэн уокурук суутун дьиэтин чугаһынан күн ортотуттан киэһэ дьон бөҕө хардары-таары аалсыстылар. Харабылы өссө күүһүрдүбүттэр. Уон чаас чугаһыыта вице-губернатор уонна куорат уобалас атын чыыннара бары кэлэн суут дьиэтигэр киирдилэр, бириигэбэр ааҕыллар буоллаҕа диэн дьон сэрэйдилэр. Харабылга турар саллааттар, казактар буойалларын истибэккэ мустубут дьон Дьиэ диэки улам чугаһаан истилэр. Куорат иһигэр баар политическайдар бары кэлбиттэр. Дьэкиим, Дьэбдьиэ, Сардаана, Елизавета Дмитриевна дьон ортотугар тугу истэбит диэбиттии сибиэркээбит көрүҥнээх саҥата суох кыбыллан турдулар. Дьэкиим иһигэр санаата бөҕөх, оннооҕор прокурор ытарга ыйыырга эппэтэҕинэн төһө да сылга ууруллубуттарын иһин революция сотору буоллаҕына быыһаныахтара дии саныыр. Кини өйүгэр «За Уралом, как Ураган несется в боевой клич, смерть тиранов диэн тыллар кытаанахтык хатаммыттар, оннооҕор силлиэ холорук буолан кулгааҕар иһиллэргэ, хараҕар көстөргө дылылар. Халлаан борук-сорук буолуута аан тэлэлиннэ, Кудельскай, Березкин уонна Кривецкай тахсан кэллилэр. Дьон ыга симиллибитин көрөн чэс гына түстүлэр. «Караул! Разгоните людей!» Кудельскай ыгыллаҥнаата. Дьон дьигис гынан өссө бэттэх сыҕарыйдылар. Казактар саллааттар ыстыыктан утары тутан таах дугдуруҥнаһа турдулар. Кэйиэлээн дуу, охсуһан дуу барыахтарын дьулайдылар. Ол кэмҥэ Илья Виленкин, Софья Померанц, Мария, Мария Залекман уонна Никифоров харабыла суох дьиэттэн тахсан кэллилэр. Никифоров кирилиэскэ тохтоон дьон бары иһиттинэ диэбиттии улахан баҕайытык саҥаран доргутта. Пустяки, всего 660 годиков. Дьоннор өрө хаһыыра түстүлэр. Ужас, с ума сошли, смерть тиранам, за Уралом ураган, долой деспотизм, да здравствует свобода. Дьэкиим били кини суруйбут листопатын тылларын номнуо дьоҥҥо тиийбититтэн хайдах эрэ көтөҕүллэргэ дылы гынна. Быыһаммыт түөрт киһини бары саба түһэн эҕэрдэлии сырыттахтарына номнуо уу тэстибэт табаарыстыы буолбут Миша Бойков кэлэн Дьэкиими сиэтэн илтэ. Илья эйигин ыйыппыта, баран эҕэрдэлээ, туох эрэ этэрдээх быһыылаах. Харабыллар конвойдар хаайыылаахтары дьиэттэн таһаараары дьону ыраах үүртэлээтилэр барыта биэ уонча саалаах киһи адаарыҥнаан субуһан тахсыбыт дьону икки өттүттэн арыаллаабытынан бардылар. Миша Бойков чэҥэлийбит харахтарынан дьону илдьэллэрин көрөн туран «Правда, у страха глаза большие» диэтэ. Сууттаммыт дьон ханнык күрүөхтэрэ диэн итиччэ кытаанахтык туттахтарай Никифоров сотору соҕуруу илдьэллэр диэн сураҕы истибит. Тоҕо онно илдьэр буоллахтарай Дьэким ыйытта. Манна хаатырга үлэтэ суох, ханна эмэ тимир суол оҥоһуутугар шахтаҕа дуу утаарыахтара. Оо, өлүү эбит доҕор, арай кырдьык революция буоллар. Баҕар буолуо даҕаны, Дьэкиими көрөн Виленкин кэллэ, илиитин биэрдэ. Эһиги дьэ булсубуккут, билсибиккит дуу? Дьиҥнээх табаарыстыы буллубут. Аны эһиги урукку курдук биһиги Биһигини бэйэ-бэйэбититтэн кистээн сылдьыаххыт суоҕа, аны аһаҕастык доҕордоһуохпут. Ол үчүгэй, сэкириэппит таҕайыаҕа. Виленкин тулатын көрүнэ-көрүнэ уонна сибигинэйэн эттэ: «Бастаан эһиэхэ махтанабын, листовканы алыс түргэнник бэчээттээбиккит уонна онно утары суут саалатыгар тарҕаммыта. Ол иннинэ адвокаттар туруорсаннар биһиги аадырыспытыгар кэлбит хас да телеграмманы ааҕыталаан биэрбиттэрэ. Ол үөрүйэҕинэн бастаан Никифоров уонна адвокаттар икки күн мөккүһэннэр эһиги листовкаҕытын аахтардылар. Дьэ, эбээт, ыраас халлааҥҥа этиҥ эппитин ытыс тыаһа өрө хабылынна, суут председателэ иккилиитинэн кулгааҕын сабынна. Биһиги эдэр уолаттарбыт «За Уралом, как ураган» диэн хаһыытаан эрдэхтэринэ Курнатовскайдаах буойдулар. Прокурор этиитигэр ол листовкаҕа хаста да сигэннэ, хата кумааҕыта уонна бэчээттээһинэ үчүгэй буолан адвокаттар соҕуруу бэчээттэммит диэн дакаастаан сымнаттылар. Виленкин дьон тарҕаһан эрэрин көрдө, чэ оҕолоор, кэнники олохтоох Олохтоон кэпсэтиэхпит, суукка араас көрдөр бааллар, дьоммутун ыыта иликтэринэ суут хайдах барбытын саралыыр, аны биир прокламацияны бэчээттээн тарҕатыахпыт, онно бэлэмнэнэ сылдьыҥ. Флигельгэ пока төрүт үктэнимэҥ, гектографпытын булаары эмиэ тиҥсирийиэхтэрэ. Аны Арыый иллэҥсийдэхтэринэ баҕар биһигинэн дьарыктаныахтара, сэрэниҥ. Түөртэн сэттэм. Дьэкиим атаҕа хобулуктаах бачыҥкаҕа кэм да үөрэнэ илик, тиҥилэҕэ доргуйан ыарыйда, дьонтон кыбыстыбата буоллар доҕолоҥнуох эбит. Даана өссө хаалтыс бааннараары гыммыта, оччоҕо моонньун ыга туттаран моһуогуруо этэ. Быылтан харыстаан саҥа пиджагын эмиэ кэппэтэҕэ. Бүгүн Дэлэлээх киэҥ сиринэн эргийбэтэ, хата наадаларын сорудахтарын барытын толордо. Студеннарга иккитэ кырынна, улахан сарайга килиэп оҥорооччу нууччаҕа дьахталлар тикпит саҥа ыраас куулларын илдьэн биэрди. Дядя Васяҕа, тетя Машаҕа, Тумагырыкыаптарга барыта бүгүн алта ыалга сырытта. Сонуну истээри уонна баҕар туох эмэ сорудах биэрэрдээх буолуо диэн Виленкини көрөөрү полковой уулуссаҕа тиийэн өр баҕайы кэтэстэ, чуҥнаата, саллааттары казарматтан букатын таһаарбатылар. Эр санаатын киллэрэн олбуор ааныгар турар харабылга чугаһаан Виленкини ыҥыр дии сырытта. Онуоха «Нельзя, начальниктар инструктаж биэрэ олороллор» диэтэ. Араас Арсен Романовичтары баарсаҕа хайдах харабыллаан киллэрэллэрин үөрэтэн эрдэхтэрэ. Чэ, хата саамай улахан наадатын ситтэ. Катя Мезенцева 30 арсыын кыһыл сиидэһин хантан эрэ атыылаһан булан биэрдэ, студеннар улаханнык үөрэллэрэ буолуо. Даночка кэтэһэн эрдэҕэ. Лозуннар, плакаттар таҥастарын кини тигэн биэриэх буолбута. Ийэтэ Дарья Ивановна ыалга дьаарбайа барыам диэбитэ. Кэлэрик буоллар үчүгэй этэ, хайаан даҕаны туох таҥаһын тигээҕит диэн ыйыталаһыа. Биһиги атыыласпыппытын, тикпиппитин ким да билбэтэҕинэ сөп. Дьэкиим кэликкэни аһан олбуорга киирэн эрдэҕинэ Сардаана түннүк тааһын тоҥсуйан тоһурҕатта. Олох кэтэһэн турар эбит. Боругу атыллыырын кытта куһа түстэ. Өр да буоллуҥ, наадаҕын булбатыҥ дуо? Буллум. Дьэкиим суулаҕа туттаран кэбистэ. Оо, маладьыас, Сардаана уураан чоп гыннарда. Чэ, маамам кэлэ илигинэ тигэ охсуох. Саалаҕа киирэн таҥаһын арыйбытынан бардылар. Сиидэс эбит дуу, тоҕо сатыыны атыыласпатыҥ? Харчыбыт аҕыйах. Катялыын сүбэлэһэн баран, баҕар, элбэх кыһыл таҥас наада буолуо диэн чэпчэкилии маныллыбыт. Хантан эрэ ыскылааттан булла. Тыа дьоно кыһыл сиидэһи лааппыга туруорбаттар эбит. Маны хайдах тигэбит? Былааҕы биирдии арсыын, былакааты үстүү арсыын гына маска тиирэргэ анаан төһө тахсарынан тигиэх. Аҕыс былаахта, сэттэ былакаатта быһыах. Тылларын студеннар бэйэлэрэ суруйуох буолбуттара. Барытын кинилэргэ биэрэҕин да? Коля Андреев бэйэтэ дьаһайыаҕа. Сардаана ийэтин массыынатын киллэрэн тигэн татыгыраппытынан барда. «Фимочка, эн санааҕар туох диэн тыллары суруйуохтарай?» Сэрэйдэххэ «Долой царя», «Да здравствует революция» эҥин диэни суруйаллар ини. Эс, бэс ыйыгар буолбут демонстрацияҕа оннук тыллар бааллара диэ. Атын туох эмэ саҥаны суруйдаллар. Холобурга тугу? Мин буолар ордук революционнай тыллары «Вставай, поднимайся, рабочий народ, иди на врага, люд голодный, вперед, вперед, вперед» диэн суруйуом этэ. Ээ, сити ырыа тыллара дии, быһайын ханнык эрэ ырыаҕа ыллаабыттара. Марсельезаҕа баар тыллар. Сардаана кини хайдах иистэнэрин көрөн кэккэлэһэ олорор Дьэкиими моонньуттан кууста. Фима, баҕар сарсын дьоннор быһайыҥҥы курдук революционнай ырыалары ыллыахтара. Оччоҕо биһиги эмиэ бииргэ түһэрсиэ этибит. Мин эйиэхэ Марсельеза уонна Варшавянка тылларын үөрэтиим эрэ. Тылларын барытын билэҕин дуо? Биһиги куруһуок истэрин мустуутугар хас да ырыаны үөрэппиппит, учууталларбыт истиэхтэрэ диэн куттал бөҕө этэ. Тыллара ыарахан буолуо эбээт. Суох ыарахана суох, хас тыллара барыта сразу киһи өйүгэр даже сүрэҕэр түһэр. Эн способнайгын, тугу аахпыккын, истибиккин олох умнубаккын. Мин ыллыы, ыллыым, эн иһит уонна үтүгүн. Сардаана өрө тыынна уонна хайдах эрэ түөһүн иһиттэн кырыыппалыы лыҥкынаан дьарылаан тахсар сүрдээх кэрэ куолаһынан «Вихри враждебные веют над нами» диэн Күөрэлдьиччи ыллаан дьүрүһүттэ, биир күппүлүөтү иккиһин, үсүһүн хатылыырыгар Дьэкиим эмиэ дьырылас күүстээх күөмэйинэн өрө мэҥилдьитэн тэҥҥэ түһэрбитинэн барда: «Ай да, Ефим, настоящий тенор эбиккин. Ол тугуй? Эр киһиэхэ дэҥнэтэн баар кэрэтик сонуннук иһиллэр күүстээх лирическэй куолас. Ол тоҕо лирическэй дииллэрий? Киһи сүрэҕин быарын ортотунан киирэн дууһаны долгутар гына иһиллэр буоллаҕа дии. Оттон эн куолаҥ өссө ордук кэрэтик иһиллэр. Ырыа преподавателэ мин куоласпын хайгыыр. Дьиҥнээх лирическэй сопрано үһү. Оччоҕо эн биһикки киэн лирическэй күөмэйдээх буоллахпытына дьону муҥнуох эбиппитчи. Муҥнаныахтара дуо, сөбүлээн истиэхтэрэ, сүрэхтэрэ өрөкүйүө буоллаа дии. Үнүрүүн свадьбабытыгар ыллаабыппын истэн баран землякпыт Исидор Москалев алҕаһаан солко былааты бэлэхтээбиппин. Сыыһабын көннөрдөхпүнэ сатанар, хайаан даҕаны ыарахан сыаналаах үчүгэй гитараны бэлэхтиэм диэбитэ. Саҥа ыал бастакы бас билэр биир баттаамалаах малбыт гитара буолуо, олохпут ырыанан музыканан доҕуһуолланыа. Олохпут аҕабыыкка бэргэһэлиинэн саҕаланна сарсын таҥараны ыраахтааҕыны утары охсуһуунан салҕаныа. Ол кэнниттэн ырыанан муусуканан доҕуһуолланар буоллаҕына кэнники тугунан түмүктэниэй? Дьолунан буоллаҕа дии үөрэхтээх мааны ыал буолуохпут уонна Сардаана төбөтүн Дьэкиим түөһүгэр уурда уонна уонна оҕолонуохпут, уоллаах кыыстаныахпыт. Кыыспын хокуукка курдук таҥыннарыам уонна Кырбыйдаанова аатынан Евдокия диэн сүрэхтиэм. Оттон мин уолбун батыһыннара сылдьан булка үөрэтиэм. Уонна Курнатовскай аатынан Виктор диэн сурутуом. Дьэкиим Сардаананы кытаанахтык хаам кууһан олорон эттээх төппөгөр уоһун имэҥнээхтик обордо. Айко, айка ыыт киһини хампы туттуҥ Сардаана Дьэкиим төбөтүн бэйэтин түөһүгэр хам туттан олорон кыргыылаах сымнаҕас баттаҕын имэрийдэ. Мин эйигин кимиэхэ да биэриэм, ханна да ыытыам суоҕа. Мин эйигин бу курдук кууспутунан өлүөм Эйигиттэн ханна да барыам суоҕа, Дьэкиим кыыс сүрэҕэ тэбэрин иһиллээтэ. Кэбис өлүмэ, аҕам аһыйыа. Быһаас сымала ууллара сылдьан эйигин наһаа хайҕаан киирбитэ. Үлэһитэ, сатыыра кыайара сүрдээх сааһытынан да бэрт эбит. Мас көтөрүн букатын ыыппат диэн ийэбэр кэпсээбитэ. Одним словом, эйигинэн дьонум наһаа довольнайдар. Миигин да итинник хайҕаабаттар, көннөрү таптыыллар эрэ. Күнүүлээбиккин дуу? Муода баҕайы, эйигин хайҕаатахтарына бэйэбин хайҕаппыппынааҕар ордук үөрэбин. Аҕаҥ соччо доруобуйа добулунайа суох буолуо дии санаабытым. Тыаҕа сылдьан биирдэ мөккүстүбүт. Суох мөккүһүү буолбатах, өй былдьастыбыт дуу хайаатыбыт. Мин эдэр хатыҥнары харыстаан ырааҕынан сылдьан наар халыҥ туостаах кырдьаҕас чаллах хатыҥнары үөһээҕэ тиийэ суллуубун. Охтубут эмэх хатыҥ туоһун хомуйабын. Ону оҕонньор бастаан сэмэлээтэ. Сулу өрүсүһэн чугастааҕы хатыҥнары хастыах баара диир. Оттон кэнники хатырыктыйбыт халыҥ уонна уута суох хаппыт эргэ туостан элбэх сымала кэлэр эбит. Быдан барыстаах эбит диэн итэҕэйдэ. Дьоннор саастарын тухары сымала сүүрдүүтүн дьарыктанар, сүүрдүүтүнэн дьарыктанар эрээри ону өйдөөбөккө кыһалларын, күөстэрин чугаһар баар саҥардыы соноон эрэ үчүгэйкээн хахыйахтары аҥа кырыытытаан суллуур сыгынньахтыыр эбиттэр. Куоракка сүүнэн тэлиэгэ баара буолуо. Ону аҕыныахтыырга сылга элбэх чөчүө наада. Сотору куорат чугаһынааҕы хатыҥы суох оҥоруохтара, араас бэйэлээх көнө, Суон, чиргэл, кытыйа кытах даҕаны тахсыах хатыҥнарын таах охтортууллар эбит. Мин аҕам иһиччит муҥнаах ону көрдөртөһөр эрэ кэлэйэр этэ. Фима эн мындыр да өйдөөххүн, өрүү киһи үөйбэтэҕин санаабатаҕын сөпкө этэн таһаартыыгын. Ол тоҕо куорат чугаһынааҕы маһы кэрдэллэр, саас мойуопка саҕана чараҥ саҕатынааҕы хатыҥнар сэбирдэхтэрэ ситэн, көҕөрөн, лаглаһан тураллара кэрэтэ сүрдээх. Отон сугун үүнэр, көтөр-сүүрэр муоста тыаларын сотору олох оҥорууһуктар уонна оттор маһы ыраахтан тиэйимээри быраан үрдүнээҕи бөдөҥ тииттэри кэрдэн үс-түөрт сыл инниттэн моонньоон куурдан олох бүтэрбиттэр. Фима эн тоҕо итиччэ элбэх удьурҕайы тиэйэн киллэрдиҥ? Кыһын быһах уга хамса эҥин оҥоруом. Куорат дьоно сиэдэрэй оҥоһуулаах удьурхай хамсаны удьурхай уктаах быһаҕы олус күндүргэтэр эбиттэр. Аҕам уус тарбаҕыттан бэрсибит быһыылаах. Соруннахпытына тугу барытын сатыыбыт, өссө аҕабынааҕар ордук нарыннык, сиэдэрэйдик кыһан таһаарабын. Эс, уһана олоруоҥ дуо, бастаан үөрэххин түргэнник бүтэригин буоллаҕа дии. Биллэн турар, ол да буоллар ол да буоллар бу курдук үлэлээбэккэ ыал бэлэмэр таах олорор сыыһа, тугунан эмэтэ үп киллэриннэххэ сатанар. Аҕыйах сыл аҕабыт ийэбит бэлэмэр олоруохпут буоллаа дии. Үөрэхтэннэхпитинэ, үлэһит дьон буоллахпытына ону төлүөхпүт. Суох, Дааночка, эн сыһаҕын, эн дьонуҥ миигин босхо аһатар үөрэтэр эбээһинэстэрэ суох. Түөрт ый мэлдьи эһиги бэлэмҥитигэр үлэтэ суох сөбүн таах сырыттым. Саатабын, суобаһыргыыбын. Фима, эн бэйэҕин туора киһи курдук сананым сананаҕын дуо? Сардаана курутуйбуттуу тутунна. Даана эн миигин алҕас өйдөөтүн. Оччоҕо туохтан саатаҕын? Сорох күн туох да үлэтэ көдьүүһэ суох таах олорорбуттан саатабын. Эн ийэҕин, аҕаҕын уонна кини эйиигин айас бэлэм буол бэлэм Бэйэм бэлэммэр олордуохпун баҕарабын. Афанасий Архипович кырдьаҕас киһи кыһыны мэлдьи аһыыр-таҥнар наадатын, тыаҕа тоҥ маһы кытта тустары манан ахан буолбатах. Дьиибэ баҕайы, эйигин таптыыр буоламмын эн ийэҕин, аҕаҕын наһаа чугастык, истиҥник саныыбын. Кинилэргэ туох эрэ үчүгэйи оҥоруохпун баҕарабын. Кырдьык оннук эбит. Кэпсииргин истэ-истэ мин эн төрөппүттэрин дьадаҥытык эрэйдээхтик олороллорун наһаа аһынабын. Оттон эн аҕаҕын ханнык эрэ кинигэҕэ аахпыт, остуоруйаҕа истибит Иһиччит Байаҕантай диэн наһаа таптаабыт геройун курдук саныыбын. Кини мөссүөнэ харахпар бу баарга дылы Чаачахааҥҥа дуу, Чурумчукуга дуу маарынныыр, туолка кинилэрдээҕэр ордук муударайа, сир түннүгэ, сээркээн, сэһэн, ырыа чаҕаан ытык кырдьаҕас буолуо дии саныыбын. Кырдьык оннуктуҥу оҕонньор, дьонтон туох эрэ уратылаах, айылҕаттан дьоҕурдаах, дэгиттэр уус, ырыаһыт, олоҥхоһут, тугу барытын хоһуйа, дьүһүйэ, чинчийэ сылыктыы, таайа тойоннуу сылдьар үгэстээх, арыт адьас оҕо курдук күннүктээн оту-маһы көтөрү, сүүрэри кытта кэпсэтэн тахсар. Холобура, тэлгэһэтигэр сымыыттаабыт чыычаахтары балаҕанын таһыгар уйалаах тураахтары көрө-көрө уу барахсаттар күөх сайын үүнэн көҥүл сырыттаххыт, көмүс ньээкэ уйаланан ууһаан төрөөн эрдэххит, ханна эрэ баран кыстаан кэлэр буоллугут. Эһи хараххытын харах гыммыт, эһи кынаккытын кынат гыммыт киһи бука киэҥ сири көрүө билиэ этэ. Былырыыҥҥы оҕолоргутун ханна быраҕаҥҥыт бэйэҕит эрэ кэлэргит эбитэ буолла диэн ымманыйа аһына сылдьааччы. Эмиэ мин курдук эбит дии. Дьиэбит хоруобуйатыгар сымыыттыыр хараҥаччылары наһаа таптыыбын, саас кэлэллэрин кэтэһэбин. Биирдэ оҕонньорбут туулуу баран баран төннөн кэллэ. Аймаммыта, аҕалаабыта, мэҥилээбитэ сүрдээх. Ийэм «Хайа бу туох буоллуҥ?» диэбитигэр тыын быһаҕаһынан бүтүөхтээн, быардаайы куулатыгар сымыыттаабыт эһирдэри күөлгэ киирэн балыктыы сырыттахтарына ханнык эрэ дьиэктээх чолоҕор өлөҥ быыһыгар саанан ытыалаан кэбиспит. Оҕолоро уйаттан моонньулара чороҥноһо-чороҥноһо хоргуйан ытаан сыыбырҕаһа сытаахтыыллар диэт, ийэм эргэнэ кистээх сонун кыбынна да күөлүн диги салдьарыйа турда. Икки эһир оҕотун аҕалан дьиэ кэргэн бүтүннүү көрөн-харайан улаатыннарбыппыт, күһүн муус тоҥуута төрөөбүт алаастарыгар илдьэн ыытан кэбиспиппит. Хас да күн барбакка күөлү кырыйа көтө сылдьыбыттара. Киһи аһыныах үөһэнэн үөр хаас ааһан эрэрин көрө-көрө сайыһан араастаан куруктаан, кырыктаан, хаһыытаан хаалаахтыыллара. Онтон биир улахан хаһыҥ сарсыарда суох буолан хаалтара. Дойдуларыгар бардахтара диэн бары үөрбүппүт. Мин аҕам оннук чараас сүрэхтээх оҕонньор. Ааранан мин долгуйдум, Сардаана өрө тыынна. Ол эрэйдээхтэр дойдуларга тиийбиттэрэ буолуо дуу, ол киһи эрэ барыта эн аҕаҥ курдук добрай эбитэ буоллар, манна куоракка ыалдьан дуу, иитирэн дуу, уулуссаҕа охтон сытар киһини көрө-көрө сорох дьон кыһаммакка ааһа тураллар, сорохтор өссө кэлэн тэбиэли-тэбиэли тур дьиэҕэр бар дииллэр уонна өйүн сүтэрбитин, турар кыаҕа суоҕун биллэхтэринэ сапсыйан эрэ кэбиһэллэр. Хаһан аһынык сүрэхтээх түбэһиэр диэри ол киһи сытар эбэтэр тоҥон өлөр. Тыа дьоно оннук буолбатахтар, мин аҕам ханна оҕо киһи ыалдьыбыт сураҕын иһиттэр эрэ тэһийэн олорбот, хайаан даҕаны баран билсэн кэлэр. Кыһаллыбыт буоллах кыһаллыбыт буоллахтарына отторун-мастарын тиэйэн биэрэр. Биирдэ мин ииппит аҕам аах чугастарыгар ыаллыы олорор Назар Сергеев диэн судаарыскай пособиета кэмигэр кэлбэккэ хоргуйан эрэр сураҕын истэн, куйуурдаан ылбыт балыгын сүгэ-сүгэ Биэс биэрэстэлээх сиргэ кырын да кырын буолбута. Онно икки ый устатыгар чугастааҕы ыаллар бары үүт, суорат, эт, миин таспыттара. Мин урут бэһиэччиктэр тустарынан ынырык кэпсээннэри истэр буоламмын Назар нууччаттан көрө-көрө куттанарым. Дьахталлар сылдьыахтарын куттананнар наар миигинэн биэрдэрэллэрэ, тастараллара. Кэнники кэргэннэһэммин олох киниттэн арахсыбат этим. Нууччалыы сахалыы балкыс да балкыс, кутурук маһын курдук батыс да батыс. Ол сылдьан икки сыл иһигэр киниэхэ тылбаасчыт аны мин буолбутум. Атын нэһилиэккэ көһөрбүттэригэр ытыы хаалбытым. Ол иһин нууччалыы үчүгэйдик кэпсэтэр эбиккин дии. Ким билэр, тылым өҕүллүбэтэ сүрдээх. Реальныйга киирии экзамены хайдах туттарарым буолла диэн испэр куттана саныыбын. Кэбис куттаныма, нууччалыы имигэстик саҥараҕын. Реальныйга тыаттан киирбит уолаттар бастаан утаа эйигиннээҕэр мөлтөхтүк саҥарар буолааччылар. Хата, аһыыппата суох суруйарга үгүстүк дьарыктаныахха наада. Мин эйиэхэ күн аайы диктант суруттарым. Ол олус бэрт, экзамеҥҥа кытаанахтык бэлэмнэниэххэ сөп. Кыайан туттарбатахпына духовнай семинарияҕа киирдиэхтэрэ. Аҕабыыт лөчүөк буолуохпун букатын баҕарбаппын. Тоҕо? Таҥара дьиэтин үлэһиттэрэ тыаҕа наһаа куһаҕаннык олороллор. Сорохторо дьону албыннаан түөкэйдээн сытыйа байаллар, сорохторо уу иһээччи буолаллар. Норуокка туох да үчүгэйи туһана аҕалбаттар. Учуутал буолбут быдан ордук, Игаев кэпсээбитэ. Билигин Бүлүү куоратыгар учууталлыыр биһиги дойду. киһитэ Өлөксөй Кулаковскай бастаан биир сыл семинарияҕа бэлэмниир училищены бүтэрэн баран реальнай училищеҕа киирбит. Онно ситиһиилээхтик үөрэнэн үрдүк үөрэххэ быһа киирэр туйгун сыаналаах аттестаты ылбыт. Эн баҕар эмиэ оннук аттестаты ылыаҥ, иккиэн соҕуруу үөрэнэ барыахпыт. Мин быраас буолуом, эн норуотунай учуутал буолуоҥ. Ой, мечтайдааммыт аны үлэбитин, ырыабытын умуннубут Дьэкиим кууһан олорор Сардаанатын ыһыктаат ойон туран сутуругун күөрэҥнэтэ-күөрэҥнэтэ ырыатын тардан кэбистэ. Вставай, поднимайся, рабочий народ. Сардаана хабан аны иккиэн сүрдэрчимнээхтик «Раздается клич мести народной вперед, вперед, вперед!» диэн ньиргитэн эрдэхтэринэ тас аан тоҥсуйар тыас иһилиннэ. Чэкиим ыстанан тахсыбыта күүлэҕэ Гордей кэлэн өтөллөн турар эбит. «Кого вижу? Гордей! Проходите, пожалуйста!» Дьиэҕэ киирээт Гордей хараҕа бастаан утары турар трильяжка, онтон гардеробка кинигэлээх этажеркаҕа хатаныталаата. Вот как ты живешь, оказывается, в тепле, чистоте и в арааһа богатстве диэн иһэн тутунна. Гордей сыгынньахтанан хоско аас сардаана баар. Киһитэ маҥнай хоноччу туттан киирбитэ суох буолла күлүмүрдэс араҕас кырааскалаах муостаны көрдө кирдээх саппыкытын өҥөннө. Нет, Яким, тороплюсь, биһиэхэ Ковальскай кэллэ. Эйигин көрсөн баҕарар. Флор Шумулевич, да, сибилигин таҕыстым. Хостон Сардаана тахсан дорооболосто. Что стоите, Гордей Николаевич, раздевайтесь, будьте гостем. Нет, Сардана Афанасьевна, как-нибудь в другой раз. Ковальскай кигээһининэн Гордейдаах забастовкалаан үлэҕэ тахсыбатахтара биэс күн буолла. Хаһаайыннара силээхтэ күҥҥэ киритэ кырынан дьонун кытта кэпсэтэр, толкуйдаһар. Үлэһиттэрэ модьуйа көрдөбүллэриттэн силээхтэ сорҕотун улахан утарсыыта суох толорго сөбүлэстэ. Ол курдук Павлуцкай Паишканы өлөрүү дьыалатыгар кыбыллан, билигин хаайыыга сытар Байбааска оннугар үлэһити булбут, завод иһэ сыырастаах, кирдээх, чааннаах диэн туруорсууну ылынан бастайааннай үлэлииргэ биир дьахтары эбии булбут уонна улахан котел оһоҕун эримиэннэппит. Элбэх эрийсии, тардыһыы хамнас туһунан буолбута, аттакылар общиналара дойдуларыгар соҕуруу барыахтарыттан тириини таҥастааһынынан атах таҥаһын таҥаһынан уһуннук дьарыктаммыт улахан уопуттаах Колесников маастардааһынынан Силээхтэ завода тирии материал саҥа көрүҥнэрин баһылаабыта. Таба тириититтэн сарыыны тэҥэ дьиҥнээх замшаны ынах сүөһү тириититтэн көннөрү саппыйаантан ураты дьоһуннаах шеврону, сылгы тириититтэн ууга сиигирбэт камчатскай саараны оҥорон таһаартыыры ситиспиттэрэ. Ол саҥа материаллар дьоҥҥо улам биһирэнэн, ыарахан сыанаҕа хамаҕатык атыыланар буоллулар. Онон силээхтии иирбит барсыы киллэринэр кыахтанна. Оттон үлэһиттэр хамнастара биллэрдик улааппата. Тирии баһыгар баара эрэ иккиттэн түөрт солкуобайга диэри үрдүктүк төлүүр. Маастар Колесников кытаанахтык кэпсэтэн барытын ааҕан-суоттаан хаһаайын төһө бары барсы кэллэрэн дакаастаабытын эрэ кэннэ муҥур уһугар силээхтэ алтаттан уон солкуобайга диэри үрдэтэргэ күһэлиннэ. Туруорсубут боппуруостарыттан аҕыс Чаастаах үлэ күнүн туһунан тойонноро истиэн да баҕарбата. Аны соҕурууттан тирии имитэр саҥа заводской станокта атыылас диэбиттэрин сыаната наһаа ыарахан, кыайан уйуммаппын, кэнники көрүллүө диэн буолуммата. Маастар хамнаһын лаппа үрдэппит быһыылаах бэҕэһээ киэһэ Панфил кэлэн үлэҕэ тахсыҥ диэн этэ сырытта. Кини заводка иккис сыаҕы атах таҥаһа оҥорор мастерскойу аһарга туруорсарын кэпсээтэ. Ону силээхтээх эрдэнэн көрсүбүт Данилы мастерскойга Гордейы тирии таҥастааһыныгар маастарынан аныам, хамнаскын үрдэтиэм, атын саҥа эдэр рабочайдары үлэҕэ ылыам, олору кинилэр үөрэтиэхтэрэ диэбит. Итини барытын Панфиловах сөбүлүү иһиппиттэрэ. Үлэлээбэтэх биэс күммүт хамнаһын төлүүр буоллаҕына үлэҕэ тахсабыт диэн тылларын биэрбиттэрэ. Ону баҕас төлүө диэн Панфил эрэннэрбитэ. Онон сарсын үлэҕэ тахсар санаалаах олордохторуна бу Ковальскай кэлэн демонстрация кыттыҥ дии олорор. Дьэкиим киирэн кэлэрин кытта Ковальскай туран илии тутуһан дорооболосто, санныттан кууһан илдьэн бэйэтин кытта ыскамыайкаҕа кэккэлэһиннэр олорто, эйэҕэстик утары көрдө: «Атын буолбуккун, олох билиэ суох эбиппин. Дьэ, ол күнтэн саҕалаан бэйэҥ тускунан кэпсээ. Туох ханнык иннинэ эйиэхэ тылбынан сатаан кыайан эппэт улахан махталбын биллэрэбин. Ол хааллын. Мин өҥөм кыра барыта этэҥҥэ ааспыта үчүгэй. Эн түргэнник быыһаммытыҥ туһунан истибитим. Ол күнү санаатахпына сүрэҕим ыалдьар. Эн суоҕуҥ буоллар түү сирэйдээхтэр улаханнык моһуоктуох, атаҕастыах быһыылаахтара. Волосатый ничего, эйиэхэ кыһаныа суоҕа. Ити пацан диэн ааттыыр эдэрэ ынырыктаах садист. Каталашкаҕа уһуннук олорбуккут уонна атын киһи суоҕа буоллар, баҕар эйигин муҥнуо этэ. Садист диэн тугуй? Ким эрэ сордоотоҕуна муҥнаатаҕына онно астынар, дуоһуйар, дьаллыктаах киһини ааттыыллар. Оннук психическэй ыарыы баар. Оо, ынырыгын баҕаһын, хата мин дьолбор эн түбэһэҥҥин. Чэ ити хааллын дальше. Дьэкиим биэс ыйдаах куораттааҕы олоҕун сорох быһылааннарын чаҕылхай түгэннэрин уонна бу оҥорооччулар кистэлэҥ резервистэрин быһыытынан үлэтин судургутук кылгастык Флор Шмулевичка сэһэргээн биэрдэ. Ону Данила Гордей сүрдүк сэҥээрэн иһиллээтилэр, кинилэр Дьэкиим политическайга үгүстүк көмөлөспүтүн билбэт сэрэйбэт этилэр. Арай дядя Васка Вас Васькалыын доҕордуу эрэ курдук саныыллара. Ковальскай Дьэкиим иккитэ студеннар кистэлэҥ куруһуоктарга сылдьыбытын истээт икки илиитин хабан ылан эрчимнээхтик бобута туппута. Табаарыс Чичахов революционнай охсуһуу килбиэннээх дьыалатыгар хорсуннук кыттан эрэргиттэн эрэргинэн эҕэрдэлиибин. Эн таба суолга үктэммиккин, батталы үктэли утары, көҥүл уонна тэҥ быраап туһугар халбаҥнаабакка эрдээхтик туруннаххытына, туруннаххына норуот тапталын, норуот махталын ылыаҥ. Дьиҥнээх революционер буолуо. Үрдүк аат, үрдүк чиэс. Билигин биһиги дүбдүргэннээх үйэбитигэр аныгы киһи олоҕун үрдүк анала норуот иннигэр охсуһуу буолуохтаах. Ефим, эн саамай сөпкө үөрэнэргэ быһаарыммыккын. Туох туһугар охсуһарын өйдүүр, үөрэхтээх, билиилээх эрэ киһиттэн дьиҥнээх революционер тахсыахтаах. Саха норуотун курдук кыра омуктар харахтара аһыллан, өйдөрө уһуктан эрэриттэн мин улаханнык үөрэбин. Эн норуот туһугар батталы утары туруулаһан охсуһар киһи буоларгар саарбаҕалаабаппын. Флор Шмулевич хараҕа сирэйэ уоттанна, дьонун хардарыта көрүтэлээтэ. Күндү доҕотторум, эһиги миигин улахан сарайга биир кирпииччэ заводун хара үлэһитинэн эрэ билэҕит, оттон дьиҥнээх ааппын-суолбун уонна киммин билбэккит. Эрэнэрим быһыытынан эһигиттэн кистэммэппин, олохпун бүтүннүүтүн революция дьыалатыгар анаабыт киһибин. 30 сыл устатыгар сэттэтэ тутуллан хаайыллыбытым, онтон иккитигэр буруйа суох аатыран таах босхоломмутум, иккитэ сууттана иликпинэ түрмэттэн күрээбитим, үстэ сууттаммытым. Ол иһигэр биирдэ ытылларга ууруллубутум, ону аһыныыга түбэһиннэрэн, соруога суох хаатырга үлэтинэн солбуйбуттара. Тиһэҕэр дьылҕам бу Саха сиригэр бырахта. Ону улахан дьолбунан ааҕына сылдьабын. Истэн олорооччулар өрө тыыннылар. Данил хаста да көхсүн этиттэ. Дьолбунан диэбиппин сүргүлүү иһиттиир быһыылаах. Кырдьыкпын этэбин. Өлөр өстөөхпүн ыраахтааҕыны утары охсуһар түгэн эмиэ түбэстэ диэн үөрэбин. Мин манна кэлэммин социал-демократтар уонна Виктор Курнатовскай, Константин Костюшко курдук албан аатырбыт төлөннөөх революционердар биир килбиэннээх героическай дьыалаларыгар кыаҕым баарынан кыттан, эбии күүс-көмө буолар дьоллоннум. Флор Шмулевич эн кинилэри кытта билсэҕин дуо? Урут сирэй көрсө илик этим, Сибииргэ Ульянов Дзержинскэй Цуликидзе Курнатовскай ааттарын истибэтэх профессиональнай революционер суох. Кинилэри көрсүөхпүн баҕарбытым өр буолла. Ол иһин быйыл сайын бастаан иккитэ свидание ыламмын быыс нөҥүө билсэ кэпсэтэ сылдьыбытым. Онтон биһиги диэки санаалаах икки надзиратели буламмыт, кинилэри кытта кэпсэтиһэммит, икки төгүл биллибэтинэн хастыы да хонукка түрмэҕэ киирэн олоро сырыттым. Ону хата билбэтилэр дуо? Суох, биллэрбэтибит. Киһи күлэр даҕаны. Киэһээҥҥи бэрэбиэркэ буолан чугаһыгар дьахталлар камераларыгар киирэммин, наара анныгар саһан хаалабын. Уонна сарсыарда хаһан кэлэн камераларын аһыахтарыгар диэри онно сытабын. Хата бэркэ утуйан турабын. Оттон тоҕо түүн туран тахсыбаккын? Ефим кэнэнник ыйыппытыттан кыбыһынна. Бэрэбиэркэлээн баран киэһэ камералары хатыыллар, туран дьахталлары кытта кэпсэтэр да кыаҕым суох. Түүнү быһа аан чуолҕанынан кэтииллэр. Аны дьахталларга мэһэй буолар кыһалҕата баар. Кырдьык моһуок эбит мин буоллар туран биир эмэ эдэр дьахтар хоонньугар кыбыллан көрүүм этэ. Панфил дьээбэлэммитигэр бары күлүстүлэр. Оччоҕо күн, күнүс көҥүл сылдьыһар буоллахтара дии, Данил ыйытта. Көҥүл сылдьыһары иһитиспиттэр, адьас коммуна олоҕунан олороллор, бары бииргэ астаналлар, аһыыллар, ол кыра, талбыт темаларыгар кэпсэтэллэр, социальнай философскай вопростарга реферат, научнай темаларга трактат ааҕаллар, дискуссия ыыталлар, хас да куруһуоктаахтар эбит. Мин иккис киириибэр Виктор Константинович Курнатовскай Россия социал-демократическай рабочай партиятын политическай платформата диэн темаҕа иккис съезд материалларынан реферат аахта, улахан кэпсэтиини таһаарда. Мин ол дискуссияттан уонна Курнатовскай Костюшканы кытта теоретическай боппуруоска сиһилии кэпсэтииттэн элбэҕи саҥалыы өйдөөтүм. Урут Карл Маркс диэн Гросс кинигэтин Маркс бэйэтин үлэлэриттэн Коммунистическай партия манифеһын Лассаль Труд и капитал диэннэрин ааҕыталаабытын билигин Маркс капиталын сүрүн балаһыанньаларын ордук научнай коммунизм төрүттэрин туһунан балай эрэ дьэҥкэ өйдөбүллэри ыллым. Данил Крюков сөтөллүбүтүн истэн Ковальскай аах барда. Онтон эмиэ күлэ-күлэ эттэ. Кэбис биһиги наһаа Ыраатаары гынныбыт, аны научнай коммунизмҥа тиийдибит. Мин эһиэхэ судургу маннык этиим. Ити эппит социал-демократтарын иккис съезтэригэр былырыын күһүн саҥа социал-демократическай рабочай партия тэрилиннэ. Рабочай партия диэни өйдөөн кэбиһиҥ. Ол аата норуотка рабочайдарга саамай чугас турар партия буолар. Харыгыт күүһүнэн үлэлээн аһыыр дьон эһиги бэйэҕит партияҕытынан ааҕыныаххытын сөп. Ол партияны аан дойдутааҕы рабочай хамсааһын саамай биир биллиилээх деятелэ Владимир Ильич Ульянов Ленин диэн киһи баһылыыр-көһүлүүр. Ити ааты бука эһиги саҥа иһиттэххит буолуо. Мин урут истибэтэх аатым Гордей сэргээтэ. Курнатовскай диэн баарын быйыл сайын эрэ биллим. Мин Ульянов Ленин диэн баарын Андреев Николайтан истибитим, Дьэкиим өрүкүнүйдэ. Саамай кылаабынай революционер үһү. Сөпкө этэр эбит Николай Андреевиһы кытта мин көрсүбүтүм, кэпсэппитим. Манна Саха сиригэр Ульяновы үчүгэйдик билэр хас да киһи баар. Адьас саҥардыыта Николай Леонидович Мещеряков диэн Ульяновы кытта бииргэ үлэлээбит чугастык билсэр киһи кэргэниниин көскө кэлбиттэрэ. Кинини Ефим эн дойдуга Чуораайга ыыппыттара, онон көрсөр-билсэр кыахтааххын. Оттон эн Боотурускай улуустан тиэйэн киллэрбит Виктор Константинович Курнатовскайын Ульяновы кытта бииргэ үлэлээбит Сибииргэ бииргэ көскө олорбут киһи. Киниттэн мин Ленин туһунан үгүһү биллим, онон эһиэхэ манныгы этиэхпин сөп. Ити эппит иккис съезпэр кыайбыт Ульянов Ленин баһылыктаах социал-демократическай рабочай партия саамай таба суолга турар. Онон революцияны Ленины баһылаан-көһүлээн салайыа дии саныыбын. Эһиги революцияҕа кытыннаххытына мантан ыла Ленин диэн ааты уонна большевик диэн тылы үгүстүк истиэххит, үгүстүк туттуоххут. Ленин диэн тыл революция символа буолуоҕа. Оттон Ленин диэки буолааччылар ити этэн аһартаабыт Мещеряковым, Курнатовскайым, Костюшкам, Кудриным бэйэлэрэ бэйэлэрин большевигынан ааҕыналлар. Ол тоҕо? Революцияны сыыһа өйдүүр оппортунистары Ленин диэки буолааччылар кыайаннар сүрүн боппуруоска элбэх куолаһы ылбыттарын иһин ааттыыллар. Ленин диэн хайдах эрэ Өлүөнэ өрүһүн нууччалыы Лена диэн ааттыыр курдук үчүгэйдик иһиллэр эбээт. Дьэким эйэҕэстик долгуйа саҥарда. Ефим, эн барыта сөбүн этэҕин. Ленин главный революционер диэн. Оттон Ленин диэн партийнай кличка хайаан да Сибиир биир саамай модун өрүһүгэр Ленаҕа ханна эмэ сыһыаннаах буолуохтаах. Лена сааскы дохсун халлаанын көрбүт дьон дьоҥҥо биһиэхэ Ленин аатын Ленин аат ордук чугастык уонна күүстээхтик иһиллэр. Флор Шмелевич тугу эрэ толкуйдаан, саҥата суох умса көрөн олордо, онтон көхсүн көхсүн көҥнөрөн өрө тыыллаҥнаата. Суох, мин манна баар буолбуппуттан кэмсиммэппин. Үрдүк культуралаах, дириҥ билиилээх Курнатовскай уонна Костюшка курдук дьиҥ дьиҥнээх революционердары кытта элбэхтик кэпсэттим, ыкса билсистим, истиҥник санастым. Аны кинилэр аттыларыттан арахсыбатахпына сатанаар. Ханна да буоллаллар мин курдук конспирацияҕа конспирацияҕа үөрүйэх киһи кинилэргэ наада буолуом. Биллибэккэ сылдьан революция дьыалатыгар элбэх туһаны аҕалыахха сөп. Аны урукку курдук акаарытык авантюраҕа киирбэтэххэ табыллар. Революционнай пропаганда, политическай стачкалар, демонстрациялар, прокламациялар суолталарын ситэ өйдөөбөт эбиппин. Самодержавие уонна олохтоох администрация ордук норуот өрө норуот өрө туруутуттан куттанар буолан эрэр эбит. Бу Романовскай эпопея кэнниттэн быһыы-майгы арыый буолла бэл түрмэ режимэ сымнаата. Оннук буолуохтаах даҕаны, романовецтар килбиэннээх героическай дьыалалара Россия эрэ иһигэр буолбакка, кыраныысса таһыгар тиийэ тиийэ эбилиннэ. Бу 5 ый устатыгар Россия бары муннуктарыттан омук сирдэриттэн кытта протестаннар аадырыстарыгар элбэх суруктаах Элбэх суруктар кэллилэр. Холобура, мин биир суругу эһиэхэ ааҕан иһитиннэриим. Тверь рабочайдара маннык суруйаллар. Табаарыстар, биһиги эһигинэн киэн туттабыт. Эһиги турунуугут көҥүл иһин охсуһарга эр санаалаах уонна эйэлэһиитэ суох буоларга биһиэхэ холобур. Эһиги соҕотох буолбатаххыт. Эһигини батыһаннар саҥаттан саҥа охсуһааччылар тимир кэккэлэрэ халыҥаан иһиэ. Кытаанах сурук эбит Данил тыл ыһыгынна. Чахчы соруммут дьон суруга, Гордей ньыппарыммыт харытын остуолга лис гына уурда. Хас сурук ахсын итинник абырыы, сатарыы, уоттаах төлөннөөх тыллары этиллэллэр. Флор Шмулевич чиҥник саҥарталаата: «Күндү доҕотторуом, мин эһиэхэ ис санаабыттан аһаҕастык этэбин. Кини уобаластарга рабочайдар көҥүл иһин охсуһуулара улам күүһүрэн сытыырхайан иһэр. Ол сабыдыала оннооҕор Бу Саха сирин курдук ыраах уһук кыраайдарга биллэр буолла. Бэл, баттанан олорор кыра норуоттара харахтара аһыллан өйдөрө уһуктан эрэр. Ону эһиги романецтар саалаах-сэптээх протестарынан сибээстээн, быйыл саас уонна сайын буолуталаабыт событиелартан көрөҕүт. Бүтүн Россия үрдүнэн күөдьүйэн күлүбүрээн тахсыахтаах революция өскөтүн Тахсыахтаах революция төлөнүн туох да күүһэ кыайан саба туппат, тутуо суоҕа, кыайан саба охсуо суоҕа. Народнай революция дьыалата өрөгөйдүө, саллаат ыстыыгынан полиция дубинкатынан тутуллан турар ыраахтааҕылаах Россия самодержавиетын сытыйбыт акылаата сууллуо, Саҥа, көҥүл, дьоллоох олох кэлиэ, ол ырааҕа суох. Онно мин булгу эрэнэбин. Ол да иһин олохпун толук ууран туран охсуһабын. Баҕар, мин холобурум эһиэхэ туһалаах буолуо диэн арахсарбар итини этэр санаанан бүгүн эһиэхэ кэлбитим. Арахсарбар диэтиҥ дуу, Гордей Ковальскай диэки дьүккүс гынна. Эппитим курдук Романовка геройдарыттан чугас сылдьар былааннаахпын, онон эһигиттэн арахсарга күһэллэбин. Оттон сарсын Дьэкиим соһуйбуттуу ыйытта. Флор Шмулевич күллэ, илиитин Дьэкиим санныгар уурда. Сарсын бииргэ сылдьыахпыт, күндү табаарыстарбытын Россия бүтүннүүтэ билэр гына ньиргиэрдээхтик атаарыахпыт. Бэлэмнэнии, тэриллии үчүгэй, улахан демонстрация буолуоҕа. Уулуссаҕа кырата 300 киһи тахса. Шмулевич миэхэ ыйытыы дуу, этии дуу баар, Гордей туран кэллэ. Уулуссаҕа тахсан таах хаамар туох туһалаах буолуой? Оччо элбэх киһи буоллахпытына конвойга саба түһэн сааларын былдьаан ыллахпытына дьоммутун босхолоон кэбистэхпитинэ тоҕо сатамматый? Күлсүзүү буолла. Гордей бэйэтэ эмиэ күллэ. Флор Шмулевич кыһыл былаахтаах революционнай лозуннардаах политическай демонстрация суолтатын уонна революция дьыалатыгар авантюра буортулааҕын олохтоохтук судургутук быһаарда. Гордей бастаан мөккүһэн көрөн баран кэнники өйдөөтө. Аны Данил санаатын эттэ. Ханныгын да иһин бары 12 сыл хаатырга үлэтигэр ууруллан Иркутскайга баран Эриллэрэ олус суостаах, кытаанах дьыала. Ол кэриэтэ Халымаҕа барбыттара ыраах ордук этэ. Иркутскайтан Сахалиҥҥа ыыттахтарына көҥүл. Ол дойдуттан тыыннаах төннүбэт киһи аҕыйах. Мин билэр сирим. Сахалина дуо? Сахалина. Онно 5 сыл тимир тимир балталаабытым. Хайа уокурукка Ханна баарый? Ханнык колонияҕа дуу? Париж диэн ааттанар рай сиригэр Александровскайга бэйэтигэр тимир собуотугар тачка оҥорор мастерскойга үлэлээбитим. Онтон хаһан босхоломмуккунуй? Ол дойдуттан киһини босхолооботтоор, суругун бүппүтүн кэннэ аны бааһынай буолаҕын, бу дойдуга букатын хаалаҕын. Ойохто, бурдукта үүннэр диэннэр Дуйка үрэххэ баар Михайловка слободатыгар олохтообуттара. Онно айахпар сиир бурдугу кыайан үүннэрбэккэбин хоргуйан өлөөрү гынаммын, тыыммын тэскилэппитим. Дьолбор Оркун диэн олохтоох орочоон омук биир бэрдин доҕордоһоммун, ол киһим бэйэтин аймахтарыгар күрэтэн илпитэ. Данилка, юбилейны хайдах таптаабыккын кэпсээ. Гордей урут элбэхтэ истибит кэпсээнин Шмулевичка иһитинэриэн баҕарда. «Ээ, ол диэн. Онтон дьэ хайаатыҥ?» Флор Шмулевич сэҥээрэрдии тутунна. «Оркун балтын ойох оҥоһун диэн миэхэ аҕалан биэрдэ уонна улуустарыгар Михайловкатыгар төнүннэ. Онно кини куһаҕана суохтук сылдьара. Постер офицердарыгар олохтоох начальствоҕа балык атыылаан мэлдьи харчылаах буолара, элбэхтик арыгылыыра. Эдэркээн юбилейны улаханнык таптаабытым. Гиляктар олохторугар син үөрэммитим, Онон ол дойдуга олохсуйуох баһыылааҕым. Нөҥүө сылыгар уол оҕо төрөөн куппун туппута. Оҕом саҥардыы хааман иһэн куорга өлбүтэ. Хомойон сырыттахпына күрээбит каторжанины эккирэтэн саллааттар Тыымыйга кэлбиттэрэ. Мин баар сурахпын истэннэр аны миигин ирдээбиттэрэ, ону хата голяктарым тыаҕа саһыараннар булбакка барбыттара. Оттон материкка күрээбитим. Дьахтаргын хайаабыккыный? Яким ыйытта. Ийэтэ аҕата биэрбэтэхтэрэ. Бэркэ болҕойон иһиллээбит Шмулевич өрө тыынна. Ол аата Сахалинтан хайдах хайа сыллаахха арахсыбыккыный? Үс сыллааҕыта. Мин кэннибиттэн эбит. Данил ходьох гына түстэ. Эн эмиэ дуо? Ол дойду амтанын мин эмиэ билбитим. Шмулевич көхсүн этиппэхтээтэ, онтон атыҥҥа аралдьытардыы ыйытта. Данил Павлович туохха түбэспиккиний? Төрдүө буолан баран барин усадьбатын уоттаабыппыт. Үс киһим аара суолга өлбүтэ, 60 көс сиргэ кыһыҥҥы тымныыга хандалылаах сатыы үүрбүттэрэ. Оо, сүрүн, Дьэкиим өрө тыынна. Балай эмэ бары саҥата суох сукуһан олордулар, онтон Дьэкиим төбөтүн көтөхтө. Флор Шмулевич, эн Сахалиҥҥа хайдах Политическай дьыалаҕа үһүс сууттаныым буолан, суруога суох каторжнай үлэҕэ уураахтаабыттара. Биһиги партиябытын эмиэ оннук сатыы үүрбүттэрэ хата, сайыҥҥы кэмҥэ түбэһэн үксүн баржаҕа олорон өрүһүнэн айаннаабыппыт, ол үрдүнэн сүүрбэччэ киһиттэн биэспит эрэ тыыннаах тиийбитэ. Биир өлбүт доҕорум биир, биир катын ылан бараанка мэҥэригэр кистээбитим. Николаевскайга аҕалан түрмэҕэ туттаралларыгар ол биир кэм нүөмэрин суруйтарбытым. Онтон ылата күн бүгүнүгэр диэри Флор Шмулевич Ковальский уголовник буола сылдьабын. Ловко получилось, Гордей өрө хонойдо. Кырдьык табыллыбытым. Ковальскайым ойоҕор күнүүлээн биир учууталы өлөрөн үс сыл түбэспит чиновник эбит. Онон политическай өртүнэн куттала суох киһи аатыраммын округ начальнигын канцеляриятыгар суруксутунан үлэлээбитим. Таскин генералга подхалимнааммын кини либеральничайдаан суруогум бүтүөн иннинэ сыл аҥарынан урут босхолономмун арыыттан Хабаровкаҕа тахсыбытым. Онон биир саханы көрсүбүтүм. Онно сахалар эмиэ бааллар дуо? Ол биир эрэ саханы көрбүтүм. Уруккуттан Саха сирин интэриэһиргиир буоламмын киниттэн элбэҕи ыйыталаспытым киһим Якутскайга сылдьыбатах, Бодойбоҕо төрөөбүт буолан таҕыста, ийэтэ ол дойдуга наар нанаай омуктар кыыстара үһү. Баар. Ийэтин аймахтарын көрсөөрү кэлэн баран булбакка дойдулара сылдьар эбит, олус сытыы-хотуу киһи Амурунан устан эргинэр атыыһыттарга грузчиктаан уонна хаартынан сүүйэн муох курдук үгүс харчылаах этэ. Мин элбэх политсыылынайдар баар сирдэрэ Якутия тиийиэхпин баҕарарбын истэн бииргэ айанныах диэн ыҥырда. Ону ылынан былырыын Бодойбоҕо кэлсибитим, Якутскайга барыах диэбиппин буолбатаҕа. Наай Батарин чахчы эр бэрдэ, кинини кытта да улаханнык доҕордоспутум. Наай Батар манна куоракка баар эбээт, дьэ ким иһитиннэрэ оҕуста. Куоракка баар да. Шмулевич соһуйда. Чахчы кини дуо? Аата чахчы Наай Батарын, Бодойбоҕо үөскээбит киһи дииллэр, уулуссаҕа сотору-сотору көрөбүн. Ол кини Шмулевич туран иһэн олордо. Көрсүөххэ наада. Ханна олорор, олорорун билэҕин дуо? Суох. Атын билэр киһи баар Попов Николай Томороон кинилиин доҕордоһоллор быһыылаах. Оччоҕо Ефим сарсын Наайы булан миигин кытта көрсүһүннэр, сөп көрсүһүннэриэм. Киниэхэ махталбын этэн уонна бырастыылаһан араҕыстахпына табыллар. Кини баар буолан эрэйэ суох бу дойдуну булбутум. Амуртан хребеттарга быһа түһэрбитигэр тоҥустары кытта кэпсэтэн тойоттор курдук наар эттээх табаларынан айаннаабыппыт. Биирдэ адьас өлөрбүт, өлөрбүтүттэн кини быыһаабыта. Хайдах Бодойбо чугаһыгар хайа хапчаанынан сатыы истэхпитинэ таастар кэннилэриттэн тахсаннар үс киһи суолбутугар туора турбуттара, быһахтарын килбэҥнэппитинэн утары хаампыттара. Наайым куругар баана сылдьар сахатын быһаҕын сулбу тардан ылла, сүгэһэрин туора илитэн кэбистэ уонна чугаһааман өлөрсүөм диэтэ. Дьон чугурус гыннылар. Онно өйдөнөммүн сүгэһэрбэр баана сылдьар сүгэбин ыламмын, аны мин талбаатанным. Кэннилэригэр турар түү сирэйдээх киһилэрэ хантан иһэҕит диэтэ, онуоха мин Кандальнайтан диэтим. Киһим налыс гына түстэ, дьонун тохтооҥ диэн ыххайда. Кандальнай диэн тыл Сахалиҥҥа Охотскай биэрэккэ сылдьыбыт каторжаннарга пароль курдук иһиллэрин билэбин. Түү сирэй бэрэбиэркэлээн мин ханна сылдьыбыппын ыйытта, Дуйка, Дербинка, Тымовка диэн саамай ынырык сирдэри ааттаталаабыппар киһим Мин Дуйка чох хостоонугар диэт илиитин биэрдэ. Бырастыы гыныҥ, адьас эстэн бултаһа сылдьабыт, Бодойбоҕо тиийэр аһылыкпыт суох. Өссө көрдөһөр киһи буолла. Онуоха Наай харчы миэхэ баар, аргыстаһан бииргэ барыах диэтэ. Онон аны доҕордоһон бииргэ айаннаатыбыт. Түү сирэй көмүстэрин бодойбоҕо туттара иһэр старателлэр буоллахтара диэн эһигини биир тыла суох өлөргө киксибиппит диэн билиннэ. Аара хоно сытан биир түүн олоҕун бүтүннүүтүн кэпсээтэ. Онно тиистибитим Уралтан бэттэх түрмэлэргэ полицейскай ведомстволарга барыларыгар биллэр Косолапов Брада диэн улахан разбойник эбит. Флор Шмулевич күлэ-күлэ Дьэкиимҥэ «Ол, эн табаарыһыҥ түү сирэй» диэтэ. Окси, ынырык киһи эбит, Дьэкиим чыпчырынна. Кырдьык ынырык киһи. Бастаан миэхэ уголовник дии санаан бары кистэлэҥин кэпсээбитэ. 38 буолла диэн өлөрбүт киһитин ахсаанынан киһиргээбитэ. Сахалиҥҥа 2 сыл тачкаастаан сылдьыбытын кэпсээбитэ. Кэнники уголовник буолбатахпын сэрэйэн куһаҕаннык сыһыаннаһар буолбута. Политическайдары улаханнык абааһы көрөр этэ. Өссө тачкаас эбит дии, Данил тылгыбытта. Ол тугуй тачкаас диэн Гордей ыйытта. Урукку каторжник буолан баран тачкааһы билбэккин дуо, Данил быһаарда. Күрүөхтэрэ диир саамай кутталлаах преступниктарын ханталытын тачкаҕа холбуу иһэрдэн кэбиһэллэр. Ол курдук үлэлииригэр, утуйарыгар тачкатын кытта бииргэ сылдьар. Аһыырыгар эмиэ дуо Дьэкиим хараҕын өркөччү көрдө. Эмиэ буолумна, ырбааҕытын хонун да устар уларытар кыаҕа суох. Кир буолан быкка ыстаран быһата тыыннаах муҥун көрөллөр. Оо, сүрүн Дьэкиим сөхтө. Сахалиҥҥа биир тааска тумул таас тумулга улахан остуолба турар онно хаптаһыҥҥа кириэстии сотуллубут киһи баһын уҥуоҕа ойууламмыт. Анныгар эйиигин бу күүтэр диэн суруллубут. Остуолба аттыгар киһини ыйыыр аргыһах маһы оҥорбуттар уонна үс муомахтыы тардарга бэлэм оҕуур быаны ыйаабыттар. Данил кэпсээтэ. Биһигини аҕалан ону көрдөрбүттэрэ, куотарга соруннаххытына манна ыйыахпыт диэн сэрэппиттэрэ. Флор Шмулевич хаана тыйыһыран дьиппиэрэн олорон бытааннык чиҥник саҥарталаата. Ыраахтааҕы правительствота түрмэни, хаатырҕаны, сыылканы дьоннору иитэр, көннөрөр, өйдөтөр сирдэринэн ааттыыр, дьиҥэр кытаанахтык муҥнаан бытааннык өлөрөр аат үтүгэннэригэр кубулутта. Ол иһигэр Россия бастыҥ дьоннорун туйгун уолаттарын умсартыыр Шмулевич Дьэким санныгар тайанна. Эн эдэр киһи биһиги тоҕо ыраахтааҕыны утары охсуһарбытын соҕотох ити да кэпсэтииттэн өйдүөхтээххин. Олоххун революционнай охсууга аныахтааххын. Чэ мин барыым. Өссө икки сиргэ сылдьардаахпын эһиэхэ эрэнэбин. Эппитим курдук сарсын кыһыл былаахтаах тахсаммыт норуот туһугар охсуһар күндү доҕотторбутун Санкт-Петербург Таас дыбарыһыгар үрдүк троҥҥа олорор Николашка кэтэҕэ доргуйуор диэри революция уоттаах тылларын ньиргиэрдээх тик ыллаан дорҕоонноохтук саҥаран атаарыаҕыҥ. Шмулевич туран сонун ылаары уунан эрдэҕинэ ааны тоҥсуйан лабырҕаттылар. Колесникова батыһыннарбыт силээхтэ мардьайан киирдэ. Дьон элбэҕи көрөн чугус гына Бэргэһэтин уһулла, «Дорооболоруҥ, хаһаайын дорообо соҕотоҕун Гордей хардарда. Тиһэх модьуйуутун ылынабын, бу күннэрдээх хамнаскытын төлүүбүн, сарсын үлэҕитигэр тахсын». «Тахсыбаппыт», Гордей симиктик саҥарда. Шмулевич диэки көрөн ылла. «Тоҕо?» «Тоҕотун бэйэбит билэбит». Тохтуу түһэн баран намыын куолаһынан «Үлэбитигэр өйүүн тахсарга сөбүлэһэбит», диэтэ Гордей. Сирэхтэ уһуутуохча өрө тыынна, таҥараҕа кириэстэниэх курдук даллах гынна. «Чэ, сөп» буоллун. 48. Ньургун сарсыарда эрдэ уһугунна, түннүк сырдаабытын көрөн, оо, хойутаабыппын дии санаата, тимир кырабаат куруһунатыгар тэптэрэн чэпчэкитик ойон турда. Хайдах күн буолбутун көрө охсоору таҥнан хачыгырайда. Наадатыгар ырбааҕынан таһырдьа ыстанна. Үрдүк кирилиэскэ туран куолутунан өрүс диэки хайыста. Бу айан ийэтэ аалтан атыыласпыт улахан дьэс алтан боддуона долбуурга ууруллан турарын санатан ситэ, уоттан илик саҥа тахсан эрэр күн илин быраан тыатын үрдүгэр соруйан олордон кэбиспит курдук, бүтүннүү бүлтэйэн кытарымтыйа кыыһан көстөр. Кылбаарыйан дьэ күн да күн буолсу, халлааҥҥа былаат саҕа былыт суох, хата хаһыҥ түспүт быһыылаах. Олбуор иһигэр үүммүт күөх оттор төбөлөр туртайа кырыарбыттар, тыыннахха табах буруотунуу бургучус гына түһэр. Ампаар ойоҕоһугар үүнэн турар күн сардаҥатыгар кылапаччыйан саһарар сииктээх, хойуу сэбирдэхтээх лөглөспүт үөттэр лабааларыгар бары быайдар мустаннар тыыннаах туораахтар курдук тып-тырымнастар, саҥалара чоп-чобугурас. Ньургун ону одуулаһан хамсаабакка өр олордо, онтон тоҥмутун өйдөөн уборнай диэки ойдо, барабыайда тир гынан хааллылар. Ааны тыастаахтык сабан дьиэҕэ киирбитигэр хаптаһан быыс нөҥүө ийэтэ уутун быыһынан ыйытта: «Ньургун, тоҕо бачча эрдэ турдуҥ?» Уола хардарбата, тыаһа суох аргыый сыбдыйан орунун хомуйда, суунна, таҥынна уонна уҥа эркиҥҥэ таҥара холоругун аллараа өттүнэн баар кинигэ долбууругар сыбдыйан тиийдэ. Кырыыларынан ыга симиллибит икки эрээт кинигэлэртэн саамай көстүүлээхтэрин халыҥын сулбу тардан таарда, остуолга илдьэн уурда уонна лоппо саҕалан ааҕардыы оҥоһунна. Бу дьөлүтэ баттаан улахан арылхай көмүс букваларынан суруллубут «Санкт-Петербург в картинах художников» диэн ааттаах сиэдэрэй ойуулаах кинигэни Ньургун хаста да ылан көрдө да, мэтириэттэрин хартыыналарын өссө ситэ астына көрө илик. Бу кинигэлэри барытын кини ийэтигэр Василий Иванович бэлэхтээбитэ. Өлөөрү сытан улаханнык махтанарын туһунан кэриэс суругу суруйбут. Онно кинигэлэрбин олоччу тумарыгыаптарга бэлэхтиибин. Оҕолоро Ньургун улааттаҕына, үөрэхтэннэҕинэ аахтын, туһаннын диэбит үһү. Ол суругу тутаат аҕыйах хонуктааҕыта Болеслав судаарыскай Ньукулай Боппуоҕунан ыыппыта өссө сорох кинигэлэрин ийэтэ Семен Ноҥнойоропко көрдөрөн баран ыраах сундуук түгэҕэр кистээбитэ. Василий Иванович бэйэтэ кэтэ сылдьар кыһыл көмүс көлөөскөтүн бэлэхтээбитин ийэтэ дьонтон эмиэ кистиир. Аҕата Киргиэлэй Василий Ивановиһы Бөтөрбүүргэ олорбут үлэлээбит киһи онон таптыыра бэрт буолан аҕыннаҕына көрө сылдьаары бу кинигэни соҕурууттан аҕалбыт буоллаҕа диир. Эн улааттаххына бу куорат үөрэҕин бүтэрдэххинэ баҕар Нээстэрэп луохтуур курдук соҕуруу баран үөрэниэҥ, Бөтөрбүүрү, Москубаны көрүөҥ диэбитэ оо бэрт да буолуо эбит. Онно тиийдэр эрэ бастаан бу алтан аттаах Петь Великэйи баран көрүө, оскуолаҕа Пушкин туһунан үөрэппиттэрэ өссө «Медный всадник» диэн Пушкин суруйбутун кыра Лоскуйу Ньургун биэчэргэ нойосуус аахпыта. Ньургун ити курдук ону-маны саныы-саныы кинигэтин арыйа олордоҕуна истиэнэҕэ турар чаһы лыҥкыныы түстэ алта чаас буолла. Өссө эрдэ Саша уон чааска кэлиэх буолта. Кинилэр кимиэхэ да эппэт кистэлэҥнээхтэр. Бүгүн оо дьэ сүрдээх күн буолара буолуо. Хайдах эрэ буолар. Бэҕэһээ дьон бары наар Романовыстары пароходунан соҕуруу илдьэр буолбуттарын туһунан кэпсэтэн өрүкүспүттэрэ. Полициялар быһайын түрмэ таһыгар буолтун курдук куоракка долгуйуу тахсыа демонстрация оҥоруохтара диэн куттаналлар үһү. Ньургун ол демонстрацияны биримнэ хаалбыта. Дьон эрэ кэпсээниттэн истибитэ. Бүгүн демонстрацияны Сашлыын хайаан даҕаны көрүөхтээхтэр, түрмэ чугаһыттан араҕыахтара суоҕа. Арай ытыалаһан бачырҕаһа тыстыннар, дьиэ муннугар саһан туран көрүө этилэр. Оо, буулдьаҕа табыллан киһи өлөрө ынырык да буолуо. Ньургун санаатыгар аралдьыйан кинигэтин аанньа көрбөтө сотору-сотору чаһы диэки хайыһар. Стрелка наһаа бытааннык сыҕарыйар, тэһийбэтэ. Барабыайдары көрөөрү түннүккэ тиийдэ. Эмиэ мустубуттар, өссө ордук элбээбиттэр. Саллааттан Салааттан салааҕа түһэ-түһэ тоҥсуй да тоҥсуй, сарсыардааҥы аһылыктара буоллаҕа. Тугу булан сиэн тотоохтууллара буолуой? Халлаан түннүк тааһыныы дьэҥкэрэн үчүгэй даҕаны, оо, хаастар. Хаастар, элбэхтэриин! Адьас куорат үрдүнэн быа курдук намыныҥнаһаллар. Бастакы хаас быдан улахан арааһа иҥэлэрэ, үрдүктэрэ сүрдээх, саа ылыа суох. Арай итиннэ тиийэр саа баар буоллун, ытан хабылыннар, икки хааһы тэллэтэн түһэриэ. Ньургун, ханна бараары бачча эрдэ турдуҥ, Киргиэлэй оһох оттоору муннуктан хардаҕас аҕалла. Эс, бэйэм. Романовтары кытта соҕуруу дойдуга барсаары дуо? Эс, суох. Оччоҕо тоҕо? Эй, бэйэм, бэйэм буолумна ким буолуой? Билиҥҥэттэн кистэлэҥнээхэйгэ улааттаҕына, дьону ыытар сурахтарын истээт Сашатынаан сипсиһии бөҕө этэ, хайаан да ону баран көрөргө кэпсэппит дьон буолуохтаах дии санаата Дьэбдьиэ. Бүгүн кинини көрөр, истэр, дьөрү күнүс аһатар да түгэн көстүбэтэ буолуо, сарсыарда уон чааска Василий Иванович 40 хонуктаах олоҕун бэлиэтии кылабыыһа тахса сылдьыахтаахтар, онтон киирээт, барар дьон аһын ба баарсаҕа таһыахтаахтар, түөрт чааска саллааттар дьонноро аҕалан баарсаҕа олордуохтаахтар, төһөҕө биэрэктэн хоҥнуллара биллибэт, хаһан көс хаһан көстүбэт буолуохтарыгар диэри тарҕаспакка туруохха сөп, барааччылар оччоҕо астына саныахтара. Чэ, бүгү күнү хайдах эмэ үчүгэйдик аһардар. Дьэбдьиэ бириэмэ эрдэ дии санаан турбакка сытта, үчүгэйдик да утуйа сытан Ньургун турбутуттан уһугунна. Барар дьон астарын хаалааннар, бэлэмнээннэр бөөлүүн хойут бүппүттэрэ дьиэтигэр икки чааска кэлбитэ. Баара эрэ үс чаас утуйда да уута син хаммыт курдук. Бу күннэргэ олус түбүгүрдүлэр. Сэттэ уонча киһи сүүрбэччэ хонукка аһыыра элбэх буолар эбит, соҕотох суухаралара уон биэс куул, сибиэһэй буулкалара, халаачыктара сүүрбэччэ куул буолла. Эт тууһаатылар, хатардылар, элбэх ыалы кэрийдилэр да арай куурусса сымыытын арыы аҕыйаҕы буллулар. Саха ыаллара кууруссаны аанньа ииппэт эбиттэр. Оннооҕор булунтан тахсыбыт балыксыттар наһаа ыарахан сыанаҕа туустаах хатыыһы сибиэһэй хара искэ аҕаллылар. Ол иһин дьахталлар үөрүү бөҕө олус сонурҕатар аһылыктара быһыылаах. Кэнники ыйдарга соҕуруу дойду киин куораттарыттан Романовыстар ааттарыгар почтанан харчы уонна сурук кэл да кэл буолбут үһү. Оннооҕор омук сириттэн Франк Хронок Стерлинг диэн киһи истибэтэх ааттаах харчылара кэлбитин туһунан кэпсэтэллэр. Оо, дьэ, политическайдар барахсаттар ыраах сиргэ киэҥник биллэр сүрдээх аһыылаах, хараһыктаах дьоннор эбит. Чаһыл таҥара охсон лыҥкыргыннарда аны чаһынан турар сытар барар-кэлэр ыал буоллахтара. Саҥардыыта Киргиэлэй сүөһүтүн оннун буллара, хаалбыт малын-салын көһөрө хотунуттан көҥүллэтэн тыаҕа тахсан киирбитэ. Тыа ыала былырыын курааннаан сир наһаа хатан быйыл от убаҕас, быһаас күүс күүспүтүнэн үллэстибит оппутун хайдах төлүүрбүт буолла диэн аймана олороллор үһү. Хата иһиччит Ньукулай үрүйэм сүүрдэн уу киирэн кытаҕым сытар гына үүннэ диэн Дьэбдьиэ борооскулаах ынаҕын уонна тыһы тыһаҕаһын иитэргэ ылан хаалбыт. Үүттээх кырдьаҕас ынаҕын байтаһыҥҥа эргитээри. Киргиэлэй ыаллартан ыйыталаспыт, онуоха сырааннаах байтаһын миэхэ баар диэбит. Ону баран көрбүтэ Болеславтаах судааркалара кытараан уойан сылдьар эбит. Болеслав ынаҕын тыыннаахтыы атыылаан харчытын аҥаарын быһаас Василий Ивановичка ыыппыта. Судаарканы өлөрөллөрүгэр Дьэбдьиэлээх Ньургун улаханнык уйадыйбыттара. Дьэбдьиэ иччитинээн иккиэн өллөхтөрө диэн курутуйбута. Оттон Ньургун икки сайын судаарка үүтүн сүгэн табаарыстарыгар Болеславтаахха элбэхтик таспыта. Дьэбдьиэлээх билигин айахтарыгар, таҥастарыгар хамнастара тиийэр. Онон ынахтарын этин баһаарга атыылааннар наар дьиэ тэрилин булуммуттара, ол иһигэр элбэх сыл ииппит-аһаппыт кырдьаҕас ынахтарын мытыйыкканы уонна судаарканы кэриэстээннэр, үйэлээх күндү малы, ыарахан сыаналаах сиэдэрэй оҥоһуулаах бириэмэни музыканан биллэрэр истиэнэ чаһытын атыыласпыттара. Бу чаһы Василий Ивановиһы Дьэбдьиэҕэ өрүү санатыа. Уһуҥ-туҥ диирдии луҥ-лыҥ гына тыаһаат чаһы сэргэхситэр кэрэ музыканы охсон лыҥкынатта. Сэттэ буолла. Бачча хойукка диэри турбакка куорат хотуна буолан бу тиэрэ тарайан сыттаҕым. Тыаҕа эбитим буоллар икки ынахпын ыан көрөн хотоҥҥо далга сылдьан киирбит буолуох этим. Уонна онтон атын туох да интириэһэ уһун киэн санаата суох балаҕаммар күннүктээн бүгэн олоруох этим. Оттон билигин Дьэбдьиэ эмискэ уларыйбыт олоҕун санаата. Бэҕэһээ сылайан этэ көһүйбүтүн билэн Дьэбдьиэ сытан эрэ тыыллаҥнаан ылла. Туруохха наада. Сотору тоҕус чааска быраас Елизавета Дмитриевна кэлиэ. Бастаан куоракка киирдэҕин күн Москалевтарга көрсүөхтэриттэн ыла кинилиин арахсыһа иликтэр. Василий Ивановиһы ыарыылаан эмтээн күн ахсын көрсүһэллэрэ. Барахсан үтүө хотун, хаарыан подругатыттан бүгүн арахсар күнэ үүннэҕэ. Лиза эрин Алексей Добромысловы көҥүл өртүнэн батыһан кэлбит. Верхоянскайга ыытаары сырыттахтарына киһитэ бырачыаска кыттыбыт. Санаатын күүһүрдэн кини ол күнэ суох дойдуга алта сыл олоруохтааҕар соҕуруу барбыт ордук баҕар 12 сыл түргэнник чэпчэкитик ааһыа, баҕар революция буолан көҥүлгэ тахсан хаалыахпыт диэхтиир. Лиза баар буолан Василий Иванович олус эрэйи-муҥу көрбөккө барда. Төһө эмэ Нээстэрэп луохтуур куорат балыыһатыгар сытыарар, эмтиир наадатын туһунан суругу баарын үрдүнэн полиция тойотторо түрмэ лазаретыгар быраҕаары тииспиттэрин Елизавета Дмитриевна дьаныардаахтык туруорсан уокурук исправнигар тиийэ үҥсэн быыһаабыта. Дьэбдьиэ туран, түннүгүн бытархай ойуулаах сиидэс сабыытын арыйда, баттаҕын тараанары өрүнээри эркиҥҥэ сааллыбыт обургу төгүрүк сиэркилэҕэ тиийдэ, сирэйин-хараҕын сотунна имэриннэ. Хотоҥҥо сылдьыбат, таһырдьа үлэлээбэт буолан сирэйин өҥө тупсубукка, тириитэ сымнаабыкка, хаана-сиинэ сырдаабыкка дылы буолбут. Аны моҕохтоноору гыммыт. Мантан уойбатар сөп этэ. Куорат сорох хотуттара сирэйдэрин аҥара хантаччы анньар моҕох буолан, соноон уойан маҕайбыттара сүрдээх. Дьахталлар бары кини баттаҕа уһунугар, хойуутугар харахтара хатанар. Хаар, ардах уутунан баттаҕа суунар үчүгэй дииллэрэ кырдьык эбит. Суһуоҕа өссө уһаата, соноото. Дьэбдьиэ толбоннуран намылыйбыт сымнаҕас баттаҕын үрэллэҥнэтэн тараамахтаат, имигэс тарбахтарынан хомуйа харбаан, биир суон суһуох гына төрдүнэн солко лиэнтэнэн баанан кэбистэ. Уруккутун курдук чороччу өрбөтө. Тыа дьахталлара көрдөллөр соһуйуо этилэр дии санаан күллэ. Куоракка киирээт аҕыйах ый иһигэр баттахтыын кытта уларыйда. Куораттыы тигиилээх былааччыйаны, хаһыаччыгы, сарапааны кэттэҕинэ ыалга дьоҥҥо сылдьарыгар таҥаһын уларытыннаҕына Киргиэлэй сонургуу кэрэхсии көрөр курдук туттар. Сорох эр дьоннор ойохторо киэргэнэрин сөбүлээбэттэр. Киргиэлэй урут күнүүһүт бэйэтэ билигин онтун биллэрбэт. Арай Василий Иванович бэргээн сыттаҕына арыт түүн дьуһууру гынан балыыһаҕа хонноҕуна онно эрэ дьүһүнэ холлор, түтүр-татыр туттар этэ. Чэ бэйэтэ даҕаны эр киһи ааттаах икки сылы мэлдьи аньыыга киирбэккэ сылдьыбата ини. Ити дуоралаах күтүрүүр дьахталлара Фатихаатта хап-харанан тэһитэ көрөн дьэттээхтик мүччүҥнүү мичээрдээн сытыы бытааһах быһыылаах. Итинник тыһы кытыт бэйэтинэн эриллэҥнээтэҕинэ мин да эр киһи эбитим буоллар бука туттунуо суох этим Дьэбдьиэ дьээбинэ санаан күлэн мичээрдээбитинэн аан хоско таҕыста. Хайа доҕоор, чаанньыгын номнуо оргуйбуттуу көмүлүөкпүн Суохтуом дии санаабытым бу билиитэ диэн оһохтору өссө ордук эбит. Киһи сирэйин-хараҕын уокка сиэппэт, Дьэбдьиэ эт ыһаарылыары чугуун хобордооҕу аҕалла. Аһыы олорон Дьэбдьиэ ыйытта: «Киргиэлэй, хайа хайдах быһаарынныҥ?» Баһылай Уйбаанабыһы кэриэстиэх баар этэ да, хотуммуттан дьулайабын, маҕаһыыны күннүктээн сабарым табыллыа суоҕа, ол кэриэтэ эбиэт кэнниттэн дьоннору атаарыыга бара сылдьыам, киэһээҥҥи өртүгэр атыылаһааччылар кэм аҕыйах буолуохтара. Памыынкаҕа эйигин Билэр дьон элбэх буолуохтара, тоҕо суоххун дьиибэргиэхтэрэ. Соҕуруу барсар дьахталлар бары кэлэллэр, хаалар дьоммуттан кытта барысталаһыахпыт дэһэллэр. Бука тыл этэллэрэ буолуо, бачча доҕордоһон табаарыстаһан бараҥҥын суох буоларыҥ куһаҕан, оннооҕор судаарыскайдары кытта олох билсибит дьоннор кирпииччэ, тирии собуоттарын уонна миэлиҥсэ үлэһиттэрэ бүгүн үлэҕэ олох тахсыбакка кэпсэппиттэр, өссө дэмэстэрээссийэ оҥоруох курдуктар үһү. Оо, кэбис, мин ол дымыстараассыйаҕа кыттыам суоҕа, биллэҕинэ хотунуҥ куһаҕаннык саныа, туораттан сылдьан көрүөм. Наар хотуҥҥар эрэ үчүгэй буола сатыыгын. Хайыахпыный бачча үчүгэй үлэҕэ түбэһэн баран сыыһа туттан биэрбэтэххэ табыллар. Сыыһата туох кэлиэй? Бүгүн куорат бүтүннүүтэ уулуссаҕа тахсыаҕа. Ол эн туораттан сылдьан көрбүтүҥ туох көдьүүстээх буолуой? Элбэх киһи биэрэккэ тоҕо ааҥнаан киирэн күргүөмнээхтик атаардаллар норуот биһигини өйүүр, сөбүлүүр эбит диэн санаалара көтөҕүллүөх этэ. Саатар билэр Үчүгэйдик саныыр киһилэрэ Бииктэр Көстөкүүнэбискэр хараҕар көстөн, хаһыытаан, далбаатаан, быраһаайдаһан хаалалларгын дэлэ күндү буолуо суох этэ дуо? Оннугунан оннук да Киргиэлэй муох-мах буолла. Үнүрүүн баралларыгар астанар бородуукталарын тиэйэн илдьибиппэр Бииктэр харабылтан көҥүллэтэн көрүдүөргэ тахсан кэпсэппитэ, махтанарын эппитэ уонна сотору барабыт диэн быраһаайдаспыта. Чэ, аккын көлүй. Оҥотторбут пааматынньыккын тааспытын дьээдьэ Баанньаҕа тиэйтэриэхпит, ыарахана сүрдээх, сыарҕаҕа хайдах уурабыт? Ийээ-ийээ, атынан ханна бараҕыт? Баһылай Уйбаанабыс уҥуоҕар тахсабыт, бүгүн өлбүтэ 40 хонугун туолар, пааматынньыгын туруоруохпут. Охонооһой Архыыпабыс оҥорбут тааһын дуо? Ону. Оччоҕо Саша биһиги онно барсабыт, сибэкки үргээн ууруохпут, сайын уурбут сибэккибит хаппыта буолуо. Кэнники уураарым, бүгүн памыынка оҕо сылдьара сатаммат, хата Сашаҕынаан киэһэ дьоннор борохуотунан баралларын көрөөрүҥ. Саша уон чааска кэлиэх буолта, дьоннору түрмэттэн таһааралларын көрүөхпүт. Сэрэниҥ, харабылларга чугаһаамаҥ, хаһаахтар атынан тэбистэриэхтэрэ. Биһиги саллааттар аттыларыгар сылдьыахпыт, кинилэр аттара суох. Дьону чугаһатыахтара суоҕа, ыраахтан көрүҥ. Мин Курнатовскай көрүөхпүн баҕарабын. Сайын суукка таскайдыылларга күн аайы көрөрүҥ дии. Өссө көрүөхпүн баҕарабын. Киргиэлэй боруотан аһан Улаанчыгы олбуорга киллэрдэ, ата сайыҥҥы күөх сирэмҥэ уонна эбиэскэ уойбута-топпута сүр, саала хороҥнос. Урукку бирикээсчик Ахчайаарап уутун маһын ыскылааттан ылар табаарын хотун оспуоччугунан тиэйтэрэрэ, Киргиэлэй барытын бэйэм көрүнүөм, аттаахпын диэбитин хотун сөбүлээбитэ, ат айаҕар оспуоччу хамнаһыгар кыратык харчы эбии төлүүр. Онон Улаанчык өссө хамнастаах, Киргиэлэй атын имэрийдэ-томоруйда, хотунуттан эргэрбит соҕурууҥҥу ат сэбин босхо ылан, саҥардан ыраастаан адьас нууччалыы сэбилиир, көлүйэр. Бэйэтэ аттаах буолан куорат иһигэр эрэйэ суох сылдьар. Бу билигин биир улахан нааданы толуйан эрдэҕэ. Улаанчык аллааҕа туттан-хаптан айанныыра куорат Туомускай аттарыттан итэҕэһэ суох, оттон сымнаҕаһын миҥэлээҕин киһи этэ да барбат. Урут Киргиэлэй тыаттан киирэ сылдьан мэлдьи куорат ыалларын ымсыыра көрөрө. Билигин бэйэтэ куорат ыала буоллаҕа. Оо, нууччалар барахсаттар сатаан ыраастык үчүгэйдик туттунар дьон. Сахалар эрэйдээхтэр хаһааҥҥа диэри биэс ынахпыт кэннин кэтээн, саах балаҕаҥҥа бүгэн саһан олороохтуубут. Оннооҕор бу аты сатаан көлүммэппит, бэйэбит киһилии таҥныбаппыт. Хата дьэбдьиэ сатаан таҥнар, онон нуучча дьахталларыттан атына суох, эр дьон хараҕа хатанар хотуна буолла, Киргиэлэй иһигэр ойоҕунан киэн туттунуох санаата кэллэ. Итинник кэргэнтэн ким кыбыстыай, дьүһүнүнэн, көрүҥүнэн мыыннарбат, дьон ортотугар бэйэтин сатаан туттунар, тылы-өһү булан кэпсэтэр, оннооҕор ити үөрэхтээх быраас соҕурууҥҥу дьахтар Илибиэһэ Митриевна Дьэбдьиэҕэ кутун туттарда. Икки ардыларынан уу тэстибэт дьүөгэлии буоллулар. Атын-атын нуучча хотуттара ордук судаарыскайдар ойохторо киниэхэ ытыктыырдыы сыһыаннаһаллар, махтаналлар, баһыыбалыыллар. Быйыл сайын Дьэбдьиэ кырдьык кинилэргэ элбэхтик көмөлөстө. Романовтар маҥнай түрмэҕэ киириилэригэр аһа суох быстара сыспыттарын куорат ыалларыттан эт-ас, иһит-хомуос, утуйар таҥас булуталааннар дьахталлар өрүһүйдүлэр. Сорох ыаллар иһити-таҥаһы босхо сиэртибэлээбиттэр. Били Солобудаҕа олоро сылдьыбыт Болодьумаар Хоролуоҥка билсэр этэ диир хотуннара Татьяна Охонооһойово кыратык эмэ ынах этин атыылаа диэн Дьэбдьиэ Бара сылдьыбытыгар бүтүн баайтаһын ынах баччаҕын биэрбит уонна харчыттан аккаастанан сапсыйан кэбиспит. Ол иһин түрмэҕэ олорооччулар барыларын аатыттан махтал суругу суруйбуттар үһү. Оо, дьатыла өһө өйө мэйиитэ аатырыан аатырар сүрдээх эмээхсин. Били манастыырап дьиэтигэр ытыһаннар буруйдаммыт ыйааммыт дьоҥҥо эмиэ көмөлөспүтэ үһү, бүтүн ынах этин сиэртибэлээбитэ дииллэр. Дьэбдьиэлээх бука ону истэр, билэр буоланнар ол хотуҥҥа тиийэ сырыттахтара. Киргиэлэй ампаартан дьоҕус табаар дьааһыгын таһааран таҥаһынан саба быраҕан бэркэ кичэйэн сыарҕаҕа хам кэлгийдэ. Бэҕэһээ Дьэбдьиэ памыынкаҕа кыра эмэ күндү арыгылаахпыт буоллар диэбитин истэн хотунуттан баран тоҕо наадыйбытын этэн сурук ылбыта. Хотун олуйса барбатаҕа арай Сарсын политическайдары пароходунан ыыталлар дэһэллэр, ол кырдьык дуо диэн ыйыппыта. Киргиэлэй кырдьык, кырдьык диэбитэ. Арыгытын Фатихаатты күлүүһүнньүктүүр, урут Киргиэлэй бэйэтэ бас билэ сылдьыбыт ыскылаатыттан ылбыта Фатиша күлэ-күлэ хотуҥҥунуун наар французскай рому ликер эрэ иһэр буолкут дуу диэн хаҕаадьылаабыта. Киргиэлэй буруйдаах, аньыылаах курдук сананан кини өрө көрбөт, көрө-көрбөт өрүү кулук-халык туттар дьалты буолар. Олбуорга Елизавета Дмитриевна киирэн кэллэ. Григорий Кузьмич, доброе утро, уже готовы? Ат готовай, мин кыайан барсыбаппын, маҕаһыыным хатаммат, баһаалыста дьиэҕэ аас, Дьэбдьиэкэйэ Михайловна күүтэр. Жаль, что не пойдете с нами, дьахтар оҥостубут уоһа иэдэһэ тэтэрэн, хааһа тырымнаан күп-күөҕүнэн чоҥолуччу көрүтэлээтэ. Мин Василий Иванович эйиэхэ махтанан балыыһаттан суруйбут кэриэс суругун дьоҥҥо ааҕан иһитиннэриэх буолтум ээ. Кэбиис, ааҕыма, куттанабын кэпсээн тарҕанан хотуҥҥа, тойотторго тиийэ. Разве куттала суох сурук эбээт чараас хара хаары сырбаахлаах толору куҥнаах таастаах дьахтар имигэстик эргиллэн үрдүк хобулукка доҕолдьуйан кэтит самыыта ласпараҥнаан ааҥҥа тиийэн атаҕын сотунна. Киргиэлэй дириҥник өрө тыынна. Барсыспакка арааһа сыыстым ээ дии санаата. Судаарыскайдар өрүү эйэҕэстик көрсөөччүлэр Баһылай Уйбаанабыска кырдьык хас да сыл элбэхтик көмөлөспүтүм. Бу да дьоҥҥо син үтүөнү оҥордоҕум. Бииктэр Көстөкүүнэбит тыаттан кэллэрбиппэр бары махтаммыттара эчи. Хоргуһум, куттаҕаһым да сүрдээх. Этэллэрин курдук баҕар кырдьык сотору өрөбөлүүссүйэ буолуо, ыраахтааҕы эстиэ, атын саҥа олох кэлиэ. Оччоҕо тыыннаах оппут доҕотторо кэнэҕэс үчүгэйдик саныахтара, ахтыахтара этэ. Баҕар, кытаанах күммүтүгэр оннук көмөлөспүтэ диэн биир эмэ киһи сурукка, остуоруйаҕа киллэриэн эмиэ сөп, ону бэйэм саба кистии сырыттаҕым. Чэ, хайыахпыный, кыбыстыыта суох сылдьар олорор эмиэ наада. 49. Дьэкиим бүгүн наадата былаана элбэх, поминкаҕа ситэ олорбокко дьоннору кытта быраһаайдаһаат Баһаарга тэбиннэ. Бэҕэһээ киһи Ковальскайы кытта эмиэ букатыннаахтык быраһаайдаспыта. Флор Шмулевич бараары туран кинилэргэ хас даҕаны кэс тыл эппитэ. Мин табылыннаҕына аны түүн бу борохуотунан барсыам, баржа шкиперин кытта кэпсэтиилээхпин. Полиция билбэтинэн баржаҕа киирэммин палубаны сууйар матрос быһыытынан айанныахтаахпын. Арахсарбар эһиэхэ маннык этэрдээхпин. Эһигини кытта үлэлээбит Черохов Павел буруйа дакаастана илик үһү. Кирпииччэ хобуотугар үлэлиир сахалар кэпсээннэриттэн сылыктаатахха уол балыырга түбэспитигэр сөп. Паишка Павлуцкая өлөрүүгэ уорбалааһын мин санаабар олоҕо суох. Хаһан эрэ кэтэ сылдьыбыт кыһыл хаймыылардаах эргэ хаатыҥкалар могила чугаһыгар суол кытыытыгар хаарга быраҕыллан сыталларыгар олоҕураллар эбит. Ону уолу күтүрэтээри ким баҕарар быраҕыан сөп. Субуота күн эһиги бааргытына Павлуцкай кэлэн Черехову булууспар мууста түһэрис диэн ыҥырыыта уонна ол түүн өйө сүтүөр диэри арыгылаппыта атын ким эрэ оҥоһуута буолуохтаах. Баҕар буолуо, оҕонньор наһаа кыһаллыбыт көрүҥнээҕэ. Байбашка атын туох эрэ былааннаах буолан аккаастаммытыгар Павлуцкай ыксаабыта сүрдээх өр ааттаһан көрдөһөн өссө арааһа улахан хамнаһы биэриэх буолан уол сөбүлэҥин ылбыта диир Данил. Аны Павлуцкай бэйэтин еврейдэрин мародердааһыҥҥа кигэр туһа суох. Оттон уол көмүллүбүт Дьахтар сыаналаах күндү симэхтэригэр ымсыыран бэйэтэ соруммут буоллаҕына тоҕо оҕонньорго этиэхтээҕий? Суох, Байбашка оннук акаары буолбатах, Гордей бигэргэттэ. Онно Павлуцкай билэн, сэрэйэн уолу тутаары могилаҕа тиийэн былдьаммыта буолуо диэн версия олох абсурд. Уопсайынан, мародерствоҕа күттүрээһин сымыйа, ону хаспыт ииннэрэ да туоһулуур, өлүктэри хостоору буолбакка тугу эрэ көрдөөн биир сиринэн тобулу хаһыы үһү, кылаат көрдөөбүттэригэр сөп. Уол могилаҕа чахчы тахсыбатаҕым, итирэн дьиэҕэ охтон хаалбытым, күнүс хойут уһуктубутум диэн ытыы-ытыы биири эрэ бигэргэтэр үһү. Байбашка хаһан да ытаабат, ол кэриэтэ кырдьыгын этиттэҕинэ билинээччи. Биһи манна элбэхтик дьарыйбыппыт. Черехов эһиги киһигит эмиэ рабочай буоллаа дии, таах быраҕымаҥ. Түрмэҕэ сылдьын, кэпсэтиҥ, передачата таһыҥ, чахчы буруйа суоҕун биллэххитинэ көмүскэһиҥ, прокурор аатыгар бырачыаста түһэриҥ. Мин бу дьыаланы дьарыктаныам дии сылдьан бардым. Эн Ефим Николаевич либеральнай соҕус саха үөрэхтээхтэрин кытта кэпсэтэн, Череховы көмүскэтиэххитин көмүскэтиэххин сөп. Тоҕо эрэ мин бу дьыалаҕа сабардаах абатыһыт сыһыаннаах буолуо дии саныыбын. Чэ ити хааллын, бириэмэ тиийбэт. Флор Шмулевич барыларыгар ыга барыларын ыга кууһуталаан быраһаайдаспыта. Дьэкиимҥэ тоһулаан, эн Николай Андреевы кытта чугастык билсис, табаарыстас, киниттэн дьиҥнээх революционер тахсар киһитэ. Миигин кытта сибээскин быһыма Андреевынан через суруйар буол диэбитэ. Ковальскайы кытта кэпсэтии кэнниттэн Дьэкиим дьиэтигэр сылдьыбакка, томороон түспүт ыалыгар Москалевтарга ыстаммыта. Уокурук исправнигын бэбиэскэтинэн куоракка киирэ сылдьар Томороон Ньукулай Дьэкиими үөрэ көрсүбүтэ. Дьэкиим тиэтэйэр буолан атыны кэпсэппэккэ дьыалата хайаан эрэрин ыйыппыта. Быһаас баайдар саппаас отторун күүстэринэн ыалларга үллэрэн биэрбиттэрин үҥсэннэр кинээс Даадар Боһомо кулуба уонна Сабардам күбэринээтэргэ улахан дьыаланы түһэрбиттэр. Биир кыра чыыннаах тойон Ньукулайы икки күн эрийэн дэлби суруйан боротокуоллаан ылбыт уонна тойон исправник бэйэтэ быһаарыа диэбит. Онуоха диэри куораттан тахсыбакка баппыска ылбыт. Наай Батаарын Мэлдьэхситтэн төрүттээх мааны ыал кыыһын саҥа ойох ылан Луговой уулусса 12 нүөмэригэр көспүтүн истэн Дьэкиим аны онно тэбиммитэ. Киһитэ олбуор иһигэр ат сыгынньахтыы турар эбит. Флор Ковальскай аатын истээт, Наай Дьэкиими түөһүттэн бобо хаалбаан ылбыта. Кырдьык дуо? Кырдьык Флор Шмулевич. Кини. Ханнаный, хайа ыалга олороруй? Дьэкиим бу киэһэ уон чаас кэнниттэн эбэтэр сарсыарда эрдэ улахан сарай аттыгар баар кирпииччэ үктээччилэр уопсай дьиэлэригэр Шмулевич баар буолуохтааҕын, Наай хайаан да кэлэ сырыттын диэн илдьиттээбитин уонна соҕуруу бараары сылдьарын эппитэ. Сибилигин бардаҕым диэн батаарын атын төттөрү көлүммүтүнэн барбыта. Өссө эрдэ эбээт, буоллун, олорор сирин буламмын кэлэрин кэтэһиэм, саамай ытыктыыр киһим, хайаан да көрсөн хаалларлахпына сөп. Кинини көрсүбэтэҕим буоллар мин тайҕа ороспуонньуга буолуом этэ. Кини сүбэтин ылынан киһитигэр суолга үктэнэн эрэбин. Дьэкиим дьиэтигэр кэлбитэ, Сардаана күүтүү бөҕөнү күүппүт, туох буоллаай диэн ыксаабыт, тардыллыбыт бэлэм остуолга олорбокко Дарья Ивановнаны хаһытаппытынан аны иккиэн Николай Андреев дьиэлэнэр ыалыгар барбыттара. Коля соҕотоҕун олороро, кыһыл таҥаһын ылан баран соччо үөрэн өрө көтө түспэтэҕэ. Сарсын тэриллиилээх улахан демонстрацияны оҥорор былааммыт тоҕунна. Бүгүн тыаттан киирбит уонна куоракка баар студеннары уобаластааҕы управа дьиэтигэр мунньаннар мунньахтаатылар. Сарсын уон чааска бары үөрэнэр корпустарбытыгар мустарга бирикээстээтилэр. Икки күн устатыгар үөрэнэр аудиторияларбытын үөрэх аһыллыытыгар бэлэмниэхпит үһү. Ону миэхэ ким да биллэрбэтэҕэ Сардаана мунарҕаата. Ол аата эйигиттэн куттаммат буоллахтара. Ким үлэҕэ кэлбэтэҕи учуокка ылыахпыт, ханна сылдьыбыккытын билиэхпит диэн сэрэттилэр. Куоракка долгуйуу тахсыа, демонстрация буолуо диэн сэрэнэн полиция дьаһал оҥорбута буолуо. Ол да буоллар биһиги үс чаас саҕана үлэттэн күрүүргэ быһаарынныбыт, сорох студеннар куттанан тиэрэ түстүлэр. Хата гимназисткалар маладьыастар Лиза Лебедева, Маша Широкова кыргыттара агитациялыах буоллулар. Маша Широкова биһиги хас да кыыска дьиэлэригэр сылдьан сарсын тахсарга тылларын ылбыппыт. Бүгүн сарсын ол кыргыттарбытыгар эмиэ сырыттахпытына сөп буолсу. Чэ кытаатыҥ, Маша эһиэхэ эрэнэбин, гимназияттан элбэх студентката таһаарыҥ, семинарияҕа Володя, Володя Чипалов, Сережа Головленко тэрийиэхтэрэ, Фима, эн рабочай ыччаттары кытта кэпсэтэриҥ буоллар. Николай Трифонович Ефим Шмулевич эппитин санаан, киниттэн аҕа саастаах үөрэхтээх өйдөөх Андреевы улахан киһилии ааттаата. Мин сорудаҕым наһаа элбэх, бириэмэ олох булбатым буолуо. Резервист быһыытынан кистэлэҥинэн романовецтарга көмөлөһөрүн билэр буолан Андреев Дьэкиимэ олус баалаабатаҕа, арай миигин величайдаама, Колянан ааттаа диэбитэ. Дьэкиим ити курдук бэҕэһээ киэһэ сылдьаталаабытын өйүгэр сыымайдыы-сыымайдыы баһаар мас куруһаалаларын күлүктэригэр турар модьу үскэл аттардаах ломовик оспуоччуктарга тиийдэ. Арыы эт атыылыыр сир олбуорун ыксатыгар көстүүлээх сиргэ бэриинэ курдук самыылаах бухатыыр көрүҥнээх кыһыл тураҕас ат турарын көрөөт Дьэкиим чуо онно тиийдэ. Илья Виленкин аатын истээт ыдьарыллыбыт түү сирэйдээх бириһиэн сонноох кэтит сарыннаах оҕонньор Дьэкиимҥэ муоһаны туттаран кэбистэ. Эрдэттэн былааннаан бу аты били Ботневскайдаах муҥ кыраайынан көтүтэн түрмэҕэ киллэрбит тройкаларын хаһаайыныттан кэпсэтэн ылбыттара, дьоннор таһаҕастарын биэрэккэ киллэрэргэ полиция ломовиктары наймылаһыахтаах. Иҥсэлээх оспуоччуктары кыраны төлүөхтэрэ диэн буолуна охсуохтара суоҕа. Дьэкиим атыгар харахтара хайаан да хатаныа. Дьэкиим сыарҕа иннигэр баар үрдүк олоххо тахсан чөччө олорунан кэбистэ. Полициялар кэлэллэрин кэтэстэ, баһаарга субуруһааччылары одууласта. Сотору соҕус биир тыа оҕонньоро тэлбиҥнээн кэллэ. Дугаар, күтэрдээх тикситигэр киллэрэн биэрбэккин ээ, киэһээҥҥи оҥочолору баттаһан буор ыларга туоруох этим. Сакаастаспыт дьону күүтэбин, атын оспуоччугу кэпсэт. Тукаам, саха оҕото эбиккин, ол кэпсэппит дьонуҥ атын оспуоччугу булуохтара, кыһаллан көрдөһөбүн, дойдутугар тахсан өлүөн баҕарар, кыаммат буолбут ыарыһах киһини туоратардаахпын. Кыайан олорбот киһини сытыарарга бу тэлиэгэҥ үчүгэй эбит, нууччалары кытта сатаан да кэпсэппэппин. Оҕонньоор, сатаммат диэтим дии. Оо, сүрүн доҕор оҕонньор өрө тыынна, саха буолан баран, харчыга тотоохтообут оҕо буоллаҕыҥ, тыа оҕонньоро төһөнү төлүө диэтэҕин, оҕонньор иэдэс биэрэн түҥнэри хайыһан атын аттаахтар диэки салбыҥныы турда. Аны биир кыл сэлээппэлээх кэтит сирэйдээх суон саха тэйиҥэлээн кэллэ. Хата бэрт акка түбэстим. Нохоо, Даркылаахха түргэнник киллэрэн кулудураан хойук оҥочото туоруура чугаһаата. Бу дойдуттан миэлиҥсэ тааһын атыыластым, тэлиэгэҥ уйууһу модьу эбит атын да тардыах сылгы. Киллэрэ кыах суох. Туох даа, тоҕо? Сотору биир улахан тойоҥҥо барардаахпын. Тойоҥҥо даа. Киһи саараҥнаан баран батыһыннара сылдьар үрдүк нөрүйбүт хара киһитин диэки хайыста. Ол тойон сакаастаабыт буоллаҕына, кэбис барыах, ол хара туомуска айакка. Дьэкиим биир киэҥник хардытыллаталаан, сайбаарычча дайбататалаан, хаамар хантаччы туттан иһэр киһини болҕойон көрдө биллэ, дьоскуо сааһан эрэр эбит. Мэхээлэ Сүөдэрэбис, Аатын истэн дьоскуос хонос гынна хаһыытыы түстэ: «Буот тибэнээйи пиим чыычааха пуспуоччук буоллуҥ дуо? Хантан маннык аттанныҥ? Бэйэм атым буолбатах, киһиэхэ көмөлөһөбүн. Хаһан киирдиҥ?» Хас да хонно, улахан наадаҕа киирдим. Махтал, баһыыба бөҕөнү ылан аатыра сылдьан. Ол туохха? Били былырыын миэхэ тахса сылдьыбыт судаарскай баара дии. Ол киһим үөрэх суутуттан сурук ыыппыт. 34 экспонаппын көрдөөбүттэр. Саараан-саараан бараммын куорат музейыгар тураллара ордук буолсу, син ааппын ааттатыахтара буоллаҕа диэн онтукаларбын киллэрэн туттардым. Куорат кулубата илии баттаабыт благодарственнай грамотанан наҕараадалаатылар өссө хааһынаттан икки мөһөөх харчыны биэрдилэр. Дьэ ол харчыбынан бэйэм музейбын тахсан байытыам, тупсарыам. Маннааҕы музейтан миэхэ суох элбэх экспонаттары, хаартыскалары бэлэхтээтилэр. Онон биир киһи көнөрүн көннүм, миэхэ тэҥнээх ким да суоҕун курдук санана сылдьабын. Кырдьык оннук эбит. Бэйэ эрэ доҕоор, иһиттиҥ дуо бүгүн сууттаммыт дьону соҕуруу ыыталлар үһү дуо? Кырдьык ыыталлар. Киэһэ 4 чааска борохуокка олордоллор. Оччоҕо хата ол дьону көрөн хаалыыһыкпын. Бука киһини чугаһаппаттара кэпсэтиннэрбэттэрэ буолуо. Биллэн турар. Хайа Епиим, эн хайдах туох сылдьаҕын? Дьоскуос Дьэкиими кытта дьэ олохтоон кэпсэтэн иһэн эмискэ дьигис гына түстэ. Оо, ол Дьулустаан иһэр итирик. Кэбис, мин барыым, киһини моһуоктуо, бэҕэһээ харчы көрдөөбүтүн биэрбэтэҕим. Уулуссаны ортотунан киэптээн Халлайдаах, Дьулустаан балааскайдаан иһэллэр эбит, дьоннор ыраахтан туораан биэрэллэр. Дьэкиим аттынан ааһан иһэн Дьулустаан Халлаайы дабыдалыттан харбаата: «Тохтоо, Халлаай! Дабаай, батаарыҥҥа барыах!» «Барбаппын. Баай Доҕоһууйап күтүөтүн көрүөхпүн да баҕарбаппын, киниэхэ сыҥтыыбын. Наай үчүгэй киһи, көрүстэр эрэ көрдүү да иликкинэ харчытын хостообутунан барар. Хаартылаан эстибит киһи диэки хайаан да көрбөт, көмүс күөн, лыыкка мааны курдук улахан эрэ хаартыһыттары билинэр, сылдьыа эбээт бэйэтэ, мин киниэхэ эрэ наадыйбаппын, халлааска өлөн-охтон биэриэ суоҕа, үс атыыр үөрүн үүрэн аҕаллахпына, дьон дорооболоһор буолуохтара. Сордоох, түүнүктээх түрүмэҕин ахтыбыккын, сылгы уоруйахтарын аны көскө утаараллар буолбат дуо? Чэ, сырыт, мин батаарыҥҥа бардым. Дьулустаан эргиллэ түһээт, эрийэ үктэнитэлээн кэлбит сирин диэки дьүккүҥнээн эрдэҕинэ Халлай тутан ылан баһаар диэки дьөгдьөрүттэ. Бар биир эмэ ат эт атыылыыр оҕонньортон харчыта көрдөөн ыл, мин манна күүтүөм. Барбаппын, бэйэҥ көрдөө, тоҕо өрүү миигин ыытаҕын? Миэхэ биэрбэттэр, оттон эйигиттэн куттаналлар, ол иһин биэрэллэр. Оччоҕо билэр дьахталларгыттан дьэллэм дьэбдьиэттээн баран харчыта аҕал, билсиһэбин диэн киһиргиигин дии. Кэбис, ол хотунтан дьулайабын, аны күлүгээннээтэ диэн хаайыыга бырахтарыа. Холоон тойооскугун, хоргуйан өлүөх хоргус сордооххун, көрөөр, мин билигин аҕалыам. Дьулустаан эт атыылыыр дьон диэки балааскайдыы турда. Дьэкиим ол-бу диэки хантаарыҥныы турар халлааскы көрүө диэн кыбыста олордоҕуна аттыгар икки полицай баар буолла. «Давай барыах, бүгүн биһиэхэ үлэлиэҥ, хамнаскын төлүөхпүт» Бүөһүн Биир саһааннаах дыгдаллыбыт Хромов городовой. Түрмэҕэ тиий, диэт тэриигэҕэ олорон кэбистэ. Иккис полицейскай атын оспуоччукка барда. Дьэкиимнээх манастыыр аҕыраадатын ааһаннар Корчаковкаҕа иирбиттэр бараактарыгар тиийиилэригэр, олбуордар ааннарыгар, уулуссалар ортолоругар дьоннор номнуо адаарыҥнас буолбуттар, саалаах саллааттар түрмэ диэки кими да ыыппаттыы сыаптыы турбуттар. Түрмэҕэ чугаһаан эрдэхтэринэ барааҥкатын уолуга нэлэккэйдэммит Никита Олесов утары тиэриллэҥнээн кэлэн дьаһамсыйа оҕуста. Тэлиэгэни боруота иннигэр туора тартарыҥ, хараҕа Дьэкиимҥэ иҥиннэ таҥаһын сирэйин чинчийэрдии чолбоодуччу көрүтэлээтэ, онтон тэлиэгэни аты көрбөхтөөтө уонна Арамаанап кыра дьиэтин диэки акчаҥныы турда. Городовой «Эй, да эх» да диэбэккэ таах көнчөллөн олордо, Дьэкиим олбуор ааныгар тиийэн тэлиэгэтин туора тартаран кэбистэ. Кэрииккэттэн түрмэ начальнига Кривицкай орҕостон таҕыста. «Аты тоҕо манна туора туруордугут, онно илдьиҥ» диэн аҕыраада уҥа өртүн ыйда. Есть, онно дьэргэ диэтэ, диэт Хромов тэлиэгэттэн түһэ эккирээт чиэс биэрдэ. Дьэкиим диэки сапсыйан кэбистэ. Сорох аттар ханналарый? Кривицкэй уордаахтык ыйытта. Петлин көрдөһө сылдьар, билигин аҕалыа. Хас аты? Иккини, ваше благородие. Аҕыйах, аны түөрт ат наада. Маллара элбэх. Бар, бэйэҥ. Есть барарга Хромов эмиэ дьиккэс гынна. Көрдөһүмэҥ, Торгуйдаһымаҥ, ломовиктары тутан аҕалтааҥ түргэнник, есть түргэнник Хромов баһаар диэки өдөҥкөстүү турда. Дьэкиим Барбоска кинини уорбалыы көрбүтүттэн аны билиэ диэн улаханнык куттаммыта, хата ат тэлиэгэтэ ломовойдуҥу буолан кыһаммата быһыылаах, атыннык таҥнан кэлиэх баар эбит, хайа уонна түрмэ иһигэр киллэрдэхтэринэ дьоно тугу эмэ кистээн дьонноругар ыытардаах буоллахтарына ону саһыара уурар сир наада эбит, Дьэкиим түһэн сыарҕа иннигэр баар хаптаһын олох хаппаҕын аста, ардахха кэтэр капюшоннаах эргэ бириһиэн сон сытарын ылан кэтэн кэбистэ. Капюшонун төбөтүгэр саба тардынна, түҥнэри хайыһан сырыттаҕына киһи билбэт дьиҥнээх куорат хоспуоччуга буола түстэ. Тэлиэгэ кэннигэр адарай быылын сотор эргэ тэрэпиискэ сытарын ылан, тугу эмэ кистээн саба быраҕарга наада буолуо диэн олох холбукатын иһигэр бырахта. Бу күннэргэ резервистэри салайан, дьаһайан барааччылар суолга наадыйыахтаах астарын-таҥастарын тэрийсибит Колтун Судаарыскай Дьэкиимтэн биир эппиэттээх суругу толороргор көрдөспүтэ. Хайдах эмэ түрмэҕэ өтөн киирэн кистэлэҥ суруктары, аадырыстары биэрэргэ уонна кинилэр тугу ыыталларын ыларга. Бу аты Верхояние трактын бастакы дьаамын сүүрдээччи Август Карлы уларсыбыта. Билиҥҥитэ барыта былаан быһыытынан баран иһэр. Аны түрмэ иһигэр киллэрэллэрэ буоллар, Дьэкиим ону-маны одуулаһа олордоҕуна городовойдар уулусса хотун хоту баһын диэки сырсан нолукуччустулар. Дьэкиим өйдөөн көрбүтүн нууччун кириэһин диэкиттэн иккилии буолан бырааттыы барааттыы хааман отучча бөдөҥ эр киһи субуруһан иһэрэ көһүннэ. Түөрт кыһыл былааҕы күөрэччи көтөхпүттэр, иннилэригэр үрүҥ суруктаах кыһыл таҥаһы тэниччи туора туппуттар, уонча саллаат сааларын утары туппутунан кэтэһэн турдулар. Иһэр дьон эрчимнээхтик хааман ыллаҥнатан, саллааттары силэйэ анньан бэттэх дьулуруйдулар. Кыһыл таҥас былдьаһыыта буолла, биир кууча өрүтэ үөмэҕэлэһэн эрдэхтэринэ Сютин уонна Романов кыра дьиэтин олбуордарыттан сүүрбэччэ казактар городовойдар тахсаннар сүүрэн чинэккэлэстилэр. «Скорей, скорей!» командалыы-командалыы саабылатынан далбаатына-далбаатына дьон кэнниттэн борбуоска тиэрэ тэбинэн барааҥкатын эҥээрэ тэллэҥҥэлээтэ. Хантан эрэ аттаах наряд баар буола оҕуста, сотору соҕус кыһыл таҥастарын былаахтарын былдьааннар, дьоннору үрэйэннэр парааттаабыттарын уураттылар. Ол да буоллар онтон-мантан эбиллэннэр уулусса ортотугар дьоннор эмиэ адаарыҥнас буоллулар. Ити Флор Шмулевич тэрийбит дьоннору демонстрациялаан иһэллэрин үрэйдэхтэрэ диэн Дьэким сэрэйдэ. Туохтааҕар да ордук кыһыл былаахтан өлөрдүү куттанар эбиттэр. Хромовтаах түөрт оспуоччуга аҕалан түрмэ боруотатын иннигэр тохтоттулар. Аны миигин киллэрбэккэ хаалыахтара дии санаата, өрүһүспүт курдук ыҥыртарыыта суох Дьэкиим атын эргилиннэрэ тардан оспуоччуктар кэннилэригэр субуруһуннары туруоран кэбистэ. Түрмэ олбуорун иһигэр улам-улам саҥа иҥэ хойдон барда, тугу эрэ дьаһайаллар, ким эрэ хойуу саҥата бааҕыныыр. Манна-манна чөмөхтөөҥ, эһиги туруҥ миэстэҕитигэр, туохтан эрэ мөккүһэллэр, дьахталлар кытыаланар саҥалара иһиллэр. Ол быыһыгар эдэр дьон күлсэн сатарыталлар. Дьон этиһэр саҥата өрө баргыа түспүтүгэр Дьэкиим кэннин хайыһан түстэ. Сютин олбуорун арҕаа эҥэринэн полковой уулуссаҕа киһи бөҕө тоҕо ааҥнаан кэлбит. Саалаах, саабылалаах саллааттар үмүөрүспүт дьону бүөлүү турбуттар. Биир дыгдаллыбыт улахан киһи кэлэ-кэлэ үрдүгэр түһэр икки саллааты туорута хаһыйан кэбиһэ-кэбиһэ бэттэх диэки хааман бөтөҥкөлөөтө. Дьэкиим көрөөт биллэ Гордей эбит. Улахан холуочук быһыылаах тэмтээкэйдээн атаҕын туората үктээн ылар. Түөрт саллаат кэлэн төттөрү состулар. Нельзя что ли попрощаться диэт илиитин төлө охсон ылан өрө уунна кэһиэхтээх күөмэйинэн сүр улаханнык хаһыытаан бытарытта. Слава борцам за свободу! До скорого свидания! Ситэ саҥардыбакка сууллары тартылар, үрдүгэр саба түстүлэр уонна сүүтүн дьиэтин диэки соһон эрдэхтэринэ дьон ортотуттан уонча киһи уһулута ойон кэлэннэр саллааттартан былдьаан ыллылар. Дьэкиим һуу дии түстэ, ыксаан этэ-сиинэ бүтүннүүтэ күүрэ олорбута арыый холкутуйда. Дьон түрмэттэн тахсыыларыгар дьэ көр буолаары гынна, диэн эмиэ хат күүркэйэн кэллэ. Ити икки ардыгар алта аттаах казаҕа батыһыннарбыт Березкиннаах Кудельскай паара атынан Өрө батыһыннаран кэллилэр, кэлээт ойон түстүлэр. Березкин «Разогнать толпу!» диирин кытта Кудельскай казактарга «Разогнать!» диэт полковойга баар дьон диэки ыйда. Аттар өрө холоруктуу түһээт, иннилэрин диэки ыстаннылар. Березкин кэликкэни иһирдьэ киирбитигэр түрмэ начальнига Кривицкэй киһи дууһатын аалыахтыы кыыкыныыр саҥата рапордаата. «Заключенные к отправке готовы. Березкин лошадей!» диэтэ Боруота халҕаннар тэлэллэ түстүлэр, Дьэкиим сүрэҕэ күүскэ тэптэ, бириһиэн сонун капюшонун лаппа умсара тартынна, муоһатынан атын өттүккэ лап гыннарда, олбуор иһигэр городовойдар адаарыҥнастылар, хас да сиргэ мал чөмөхтөммүт. Олортон чугас хаайыылаахтары кэккэлэччи туруорбуттар, Дьэкиим атын саамай антах дьон чугаһыгар баар чөмөххө дьулурутта. Полицейскайдар кэлэн таһаҕаһы тэлиэгэҕэ быраҕаттаан эрдэхтэринэ кэккэлээн турар романовецтартан биир уһун моойдоох Уҥуох сирэйдээх киһи иннин диэки иккитэ хардыылаата уонна дорҕоонноохтук «Тохтооҥ, господа!» диэтэ. «Биһиэхэ көрдөһүү уонна этии баар». Өс киирбэх городовойдар бары саҥата суох өрө хороһо түстүлэр, иһиллээн, аҥаһан турдулар. Бастатан туран, бу үрдүк аҕыраада иһигэр 5 ыйтан ордук кэмҥэ биһигини көҥүллүк холкутук туппуккутугар уонна тосту туора атаҕастабылы оҥорботоххутугар тустаах эбээһинэскитин толороргутун баалаабакка туран эһиэхэ махтаныахпытын сөп. Дьэкиим иһиллиэҕинэн иһиллээн чөрбөйдө. Николай Николаевич Кудрин диэн суукка аҕалалларыгар илдьэллэригэр элбэхтик көрбүт киһитэ. Өссө туоһу быһыытынан бууннааччыларга муус тиэйэн аҕалбытын билэр буоланнар бэркэ эрийэн эрдэхтэринэ Кудрин хаста да туран көрбөтөх, истибэтэх, билбэтэх киһибит диэн суукка эппитэ. Оттон Виленкин Курнатовскайы, Костюшканы, Кудрины уонна Никифоровы настоящие большевики диэн олус ытыктаан суолталаан кэпсиир этэ. Онтон ыла Дьэкиим кинилэри атын судаарыскайдартан букатын арааран бассабыыктар диэн туох эрэ атын сүрдээх дьон курдук саныыр буолбута. Граждане, эһиги ортоҕутугар аҕыйах да буоллар биһиэхэ сиһилии сыһыаннаспыт үчүгэй санаалаах кыра да буоллар өҥөнү-көмөнү оҥорбут үлэһиттэр бааллар, кинилэри биһиги хаһан да умнуохпут суоҕа, Кудрин саҥата улам дорҕоонунан чиҥээн барда. Бу турааччылар үгүскүт хараҕыт харыгыт күүһүнэн иитиллэр кыра-хара дьонтон төрүттээх, аһыыр-таҥнар кыһалҕатыттан эрэ түрмэ харабылынан үлэлиир дьон буолуоххут, онон үчүгэйдик өйдөөн кэбиһиҥ. Түксү, уурай, өрө өҥдөҥөлүү түһээт Березкин көбүөлээтэ. Манна антимонияны лахсыйар сир буолбатах, туох көрдөһүүлээххин эт. Господин полицмейстер, тулуй, биһиги куһаҕаны саҥарыахпыт суоҕа куттаныма, аҕыйах чааһынан биһигиттэн арахсыаҥ, кыбыстыыттан быыһаныаҥ. Эһиги кытаанахтык өйдөөн кэбиһин, пролетарскай революция төлөнүн туох да саба охсуо суоҕа. Сотору түгэҕиттэн сытыйбыт, эмэх буолбут мастыы баттыгастаах олох сыаба ыһыллыаҕа. «Кончать крамол» диэн Березкин ыстанан тиийэн Кудрин түөһүгэр түстэ. «Рукам волю не давай!» Курнатовскай онтон Костюшка сулбуйан кэллилэр. Березкин тула холоруктуу түстэ аттыгар кэлбит Кривицкайга көбдьүөрдөш. «Что мешкаете? Скорее вещи кидайте на телеги!» «Нет, мы сами все спутаете» дэһээт эр дьон бэйэлэрэ бараннар малларын тэлиэгэлэргэ дьаарыстыы уурталаабытынан бардылар. Надзирателлэр таах даллаҥнаһа сырыттылар. Хардарыта аалсыы адаарыҥнаһыы кэмигэр Дьэкиим билэр дьонноро Журавель, Рудковскай чугаһыылларын кэтэһэн, атын аттыга тиийэн көнтөһүттэн туппута буолан турда, малы тиэйсэ сылдьыбыт уолаттара эмискэ дьон быыһыгар киирэн көстүбэт буолбуттарыгар хайыан булбакка ол-бу диэки көрө турдаҕына кэнниттэн киһи кэлэн бүөргэ аста. Эргиллэ түспүтэ Жук кэлэн турар эбит. «Алеша» диэбитинэн Дьэкиим кууһа түһэн эрдэҕинэ Журавель «Ефимушка, какой ты молодец!» диэбитинэн дьон кэннигэр сиэтэн таһаарда. «Эн кэлбиккин мин сразу көрбүтүм. Мэ, маны укта охсон кэбис, дьоҕус суулааҕы туттарда. Дьэкиим курунан бүүрэ тардыллыбыт киэҥ бириһиэн сонун хоонньугар батары биэрдэ, хонноҕун аннын диэки куду аста уонна нөҥүө хонноҕуттан таҥаска сууламмыт суруктары Алешаҕа уунна. Үчүгэйдик кистээ, кистэлэҥ аадырыстар үһү. Сөп. Жук суруктары синилэн аннынан ыстаанын иитигэр кыбыта аста. Фима Виктор Константинович эйигин көрүөн баҕарар этэ, билигин киниэхэ этиэм, эн манна тур, сэрэн, полицейскайдарга көстүмэ. Лейба ханнаный? Баар билигин кэлиэ, Алеша элэс гынан хаалла. Лейба кэлэн Дьэкиими кууһа түстэ. Ефим, барыбыт аатыттан эйиэхэ 10 төгүл улахантан улахан баһыыба. Биһигини умнума. Эн биэрбит хатаккын, чокуургун, быһаххын Алеша биһикки бэлэх оҥостоору бэйэбититтэн араарбакка кистээн илдьэ сылдьабыт. Эн биэрбит үтүлүккүн эмиэ. Биир киһи эйиэхэ илии баттаабыт бэлэх кинигэбитин тиксэриэҕэ. Ол кинигэҕэ Кудрин, Костюшка уонна Курнатовскай эмиэ барыбыт махталын биллэрэн илии баттаабыттара. Кэнэҕэс революция кыайдаҕына, ол кинигэ уникальнай кинигэ буолуоҕа уонна эйигин революционнай үлэҕэ кынаттыаҕа. Этэҥҥэ сырыт, дьоллоох буол, бэйэҕин харыстан. Чэ, быраһаай. Уол сүрдээх эрчимнээхтик ыга кууһан Дьэкиими уураан ылла уонна уу-хаар баспыт бүлтэҕэр хараҕын сотто-сотто дьон кэннигэр барда. Дьэкиим улаханнык уйадыйда, сэрэнэрин саһарын умнан Курнатовскай кэлэрин кэтэһэн таах даллайан турдаҕына «Где извозчик?» диэн саҥа иһилиннэ. Дьэкиим атыгар ыстанна, өтүүнү харбаан ылла, таһаҕаһа кэлгийбитэ буола сылдьан хараҕын кырыытынан көрбүтэ тэйиччи соҕус дьон иннигэр кинини тобулуо дуулаан Курнатовскай турар эбит. Дьэкиим дорооболоһордуу тоҥхоҥ гыммытын бэйэтэ билиминэ хаалла. Онуоха Виктор Константинович мичээрдии-мичээрдии икки илиитин холбуу бобо тутан эйэҥнэтэ-эйэҥнэтэ бокулуоннурдуу тоҥхоҥноото. Дьэкиим үөрүүтүттэн сүрэҕэ өрө битигирии түстэ, түргэнник имигэстик хамсанан бэркэ кичэйэн таһаҕаһы кэлгэйбитинэн барда, дьиҥнээх бассабыыгы кытта билсистим диэн санаа кылам гынна. Аҕыйах мүнүүтэ иһигэр өйгө хатанар элбэх да түгэн буолан ааста. Кудрин тыл этэригэр пролетарская революция диэтэ. Ким даҕаны революцияны итинник ааттаабытын Дьэкиим истэ илик. Ол аата большевиктар мээнэ революция эбэтэр социалистическай эрэ диэбэт пролетарскай диир буоллахтара. Тоҕо ити курдук этэллэрин Андреевтан дуу, Виленкинтэн дуу хайаан да ыйытыа. Атын оспуочуктар тиэнэн бүтэннэр сабыылаах боруота аттыгар тиийэн туралларын көрөн Дьэкиим тэлиэгэтигэр олордо уонна туох да буолбатаҕын курдук сирэйин кистээн нөрүччү туттан атын эргилиннэрэн оспуочуктар аттыларыгар аҕалан туруорда. Бокуойа суох хамаандалаан барар дьону иккилии гына кэккэлэһиннэри туруордулар. Хаҥас диэки эмискэ командалыыр саҥа чыҥкынаата. «Конвой, становись налево, вперед!» Сүүрбэччэ ыстыктаах сааны сүкпүт саллааттар хааман чиккэлдьийэн кэлэн дьон иннигэр утары турдулар. Сирэйэ-хараҕа турбут чинэччи-хоноччу туттубут унтер-офицер Быков Кудельскайдыын, Кривицкайдыын кумааҕыларын туппутунан кэлэннэр дьон диэки хайыстылар. Кривицкай алфавитынан суруллубут испииһэги аахта дьон «Я, я» дэстилэр, онтон аны сүөһүлүү кэрийэ ааҕан бараннар Быковка илии баттаттылар. Ол кэмҥэ дьоннор киксибит курдук бары тэҥҥэ бэргэһэлэрин устан биэрдилэр уонна Дьэкиим көрөн билэр киһитэ врач Розенталь Пинхус күүстээх кэрэ куолаһынан ыллаан дьүрүһүттэ. Отречемся от старого мира. Дьэкиим Сардаана үөрэппит билэр Марсельезатын истэн өрө сэгэс гынна, уоһун иһигэр ылласпытынан барда, онтон турааччылар бары «Вставай, поднимайся, рабочий народ, раздается клич мести народной вперед, вперед, вперед!» диэн ыллаан эппэҥнэппиттэригэр үрдүк аҕыраада иһинээҕи дьиэлэр сарайдар иһиллииргэ дылы буоллулар, олбуор таһыгар эмиэ тэҥҥэ түһэрсэн ыллаан куйуһуппуттарыгар сир-дойду кытта ыллаһар курдук иһилиннэ, городовойдар саллааттар бары кумуччу туттан ньим баран дөйбүт курдук иһиллээн аллаһан турдулар. Ырыа улам күүһүрэн иччилээхтик эҥсиллэн саталлаахтык саталлаахтык дуорайан эрдэҕинэ полицмейстер Березкин кыайан тахсыбатах саҥата хаахынаата: «Прекратите песню!» Кудельскай сулукуччуйан тиийэн Быковка хаһыытаата: «Что стоите? Давайте быстрее уведите, открыть ворота!» Саллааттар үрэл гына түһээт ыстыктаах сааларын утары туппутунан дьону тулалыы туран кэбистилэр. Быков «Направо, к выходу!» диэн командатыгар кыһаллыбатах курдук бэйэлэрэ дьаалаларынан эргиллэн аттар кэннилэриттэн дьоннор аан диэки субустулар. Уһуктаах суон баҕаналары туруору симэн оҥоһуллубут түрмэ олбуоруттан тахсалларын кытта хаҥас өртүлэригэр казактар саллааттар кэннилэригэр үмүөрүһэн турар 50-ча наар политическайдар «Ура! Ура!» хаһыытастылар, кыһыл былаахтарын далбаатаатылар, ону хабан ылан барааччылар үс төгүл ураатаан ньиргиттилэр. Аттаахтар кэннилэриттэн аа-дьуо хаамтаран иһэн туох буоларын көрөөрү Дьэкиим кэннин хайыста. Биир дьонтон ураты суон киһи икки дьахтары батыһыннарбытынан бүөлүү турар саллааттары силэйэ анньан барааччыларга холбосто Дьэкиим көрөөт биллэ суут уураҕынан быыһаммыт Лев Львович Никифоров диэн киһилэр эбит. Кини кэнниттэн эмиэ сууттан быыһаммыт Софья Владимировна уонна Мария Савельевна иһэллэр. Дьэкиим бастаан дьоннорун кытта барсаары гыннахтар дуу диэх курдук санаан баран бииргэ сууттаммыт табаарыстарын кытта кэпсэтэн быраһаайдаһан хааларга көҥүллэттэхтэрэ диэн сэрэйдэ. Дьахталлар дьүөгэлэрин быыстарыгар киирэн хааллылар, онтон Никифоров сүүрүөх курдук сүр салаҥнык даадаҥалаан Курнатовскайдааҕы ситээт, дьонун кытта куустуһа түстэ, сөҥ куолаһынан аҕылыы-аҕылыы бааҕынаата: «Обязательно добьюсь! чтобы меня за вами отправили. Түрмэ олбуорун уҥа өртүнэн эргийэн уута суох синньигэс төбүлэххэ киириилэригэр баран иһэр суолларыгар бүөлүү мустубут дьону үүрээри биэс аттаах казага батыһыннарбыт Никита Олесов элэмэс сэлиитинэн өрө быччатан тиийиитигэр хантан эрэ хатан саҥалаах киһи хаһыытаан бытарытта: «Легавую собаку полиции Барбоску под забор!» Политическайдар күлэн ньиргиһэ түстүлэр. «Правильно так и надо! Зарыть в лягу в болото, утопить в омут, в логру!» диэн хаһыытастылар. Төбүлэхтэн тахсан биэрэк диэки баран истэхтэринэ икки өртүлэриттэн чохчолоһон турар элбэх самнархай дьиэлэр үрдүлэригэр тахсыбыт аал хаптаһын аал хаптаһынынан баҕаналары сытыары симиллибит олбуордар эркиннэригэр ыйаастыбыт дьоннор, оҕолор, дьахталлар сирэйдэрэ кытарыҥнас буолла. «Фима! Фимушка!» Сардаана хаһыытын истэн, Дьэкиим хайыһа түстэ, биир чугас баар ампаар үрдүгэр уонтан тахса эдэр уолаттар кыргыттар түмсэн тураллар, сорохтор кыһыл таҥас лоскуйунан далбаатаналлар. Иннилэригэр өрө эккирии-эккирии Сардаана икки илиитинэн сапсыйар хараҕа Дьэкиимҥэ. Дьэкиим дорооболоһордуу тоҥхох гына-гына уҥа илиитинэн уунан тарбахтарын хамсатта «Даночка!» диэн хардарыан саныы-саныы конвойдар бэлиэтии көрүөхтэрэ диэн нэһиилэ тутунна. Дьон субурҕата чугаһаан кэлиитигэр ампаар үрдүгэр турааччылар чөмөхтөһө, үөмэҕэлэһэ түстүлэр, онтон кыһыл таҥаһы тэниччи тардаат өрө ууннулар. Бадаархай бөдөҥ букваларынан арылхай сурук дьэрэлийэн көһүннэ. Дьэкиим ааҕа оҕуста «Прощайте, герои романовцы! Да здравствует свобода! Мы за вас! Мы за революцию! Счастливого пути!» Дьэкиим этэ-сиинэ эмискэ күүрэн кэллэ, олоҕор өрө мөхсө түстэ уонна суруллубуту күөмэйим уунан хаһыытаан иккиһин ааҕыан баҕарара саныырын кытта студеннар кэккэлэһэ тураннар эдэр куоластара чаҥкынаата «Прощайте, герои!» диэн тэбис-тэҥҥэ түһэрэн суруйбут лозуннарын ааҕан ньиргиттилэр. Колоннаҕа иһээччилэр бары уҥа диэки эргиллэн тохтуу биэрэн суругу аахтылар. Ким эрэ дорҕоонноох саҥата «Прощайте, друзья! Ура!» диэтэ. Дьон бары ураатаатылар уонна «Молодцы! Прощайте, якутяне! Спасибо вам! Да здравствует якутская молодежь! Да здравствует революция!» утуу-субуу араас хаһыылар иһилиннилэр. Дьонноро бэрээдэктэрэ үрэллэн субурҕа бысталанан барбытыгар конвойдаан иһэр саллааттар «Быстрее, быстрее, вперед!» «Прекратить кричать!» диэн ыксаабыт ыһыылара хамаандалара иһилиннэ. Конвойга көмөлөһөр олохтоох саллааттар ампаар үрдүгэр турааччылар эргийэ көтөөрү, олбуордары кырыйа сүүрэн унньулуҥнастылар, кэлииккэлэри боруоталары анньыталаатылар, дирбийтээтилэр, иһиттэн улуурдаах буолан биэрдилэр. Ол кэмҥэ үөһэ барар турар студеннар куотан хааллылар. Бүөһүн биир Дьиэлэр бүтүүлэригэр уһаарыллан кэлбит болуоттарга симиллибит дириҥ уулаах Симилэх диэн аатыгар синньигэс боротуоха төрдүгэр үрдүк сыыр анныгар пароход буруолаан бургучуйара көһүннэ. Биэрэк үрдэ үллэҥнэс киһи. Ону көрөн конвойдар илдьэн иһэр дьоннорун аттарын тохтоттулар, городовойдар аттаах казактар тиийэннэр дьоннору икки аҥы туора силэйдилэр, отучча саллааты эбии аҕалан турар дьону икки өттүлэринэн күөйэ сыаптаан кэбистилэр уонна аттары тохтотон барааччылары иккилии субуруһуннаран баарсаҕа саҥардыы киллэрэн эрдэхтэринэ бөлөхтөһөн турбут хаалар судаарыскайдар бука бары ыга анньан киирэннэр барааччылары кытта бырастыылаһан куустуһан сыллаһан уураһан өрө сууласпытынан бардылар айдаан күүгүн оргуйда сорохтор ытаһаллар еще увидимся встретимся дэһэр хаһыы-ыһыы былаастаах саҥа-иҥэ хойунна ол булумахтаһан Булумахтаһыы саҕана биир тэйиччи турар бөлөхтөн «Долой полицию! Давай освободим друзей! Свобода! Свобода!» диэн хаһыытаан бааҕыныы-бааҕыныы бокуойа суох итирик Гордей иннин диэки балааскайдаан истэҕинэ доҕотторо кэлэн тутан ылан кэннинэн дэллэриттилэр. Ол да буоллар киһилэрэ сутуругунан күөрэҥнэтэ-күөрэҥнэтэ үөгүлүү истэ: «Флор Шмулевич, где ты? Давай пойдем раскидаем гадов! Освободим друзей!» Бырастыылаһыы намырыйыыта барааччылары биирдии-биирдии араспаанньаларынан ыҥыртаан баарсаҕа киллэртээтилэр. Туох буоларын үчүгэйдик көрөөрү атын аттаахтартан урут кэлэн Дьэким түһэ эккирээн өтүүтүн төлүтэ тардыталаата. Ол кэмҥэ баарсаҕа турааччылар таһаҕаспытын бэйэбит таһабыт диэн мөккүстүлэр. Уонча эдэр киһи сулбурута ойон тахсаннар малларын көтөхпүтүнэн бардылар. Дьэкиим сыарҕата кураанахтарын кытта Өтүүтүн хомуйа тардан ылан тэлиэгэ үрдүгэр быраҕаат симсэн турар дьон ортотунан силэйэ хаамтаран дьон кэннигэр тахсыытыгар дядя Карла Карле оспуоччугунаан бу кэтэһэн тураллар эбит. Дьэкиим муоһатын туттара охсон кэбистэ, били Жук биэрбит суулааҕын ылан хоонньугар анньынаат бириһиэн сонун устан тэлиэгэҕэ бырахта уонна Карлеҕа сибис гынан эттэ: «Август Антуанович итиннэ баар малы Приютов фотографка тиэрдиэҥ үһү, ону Илья Виленкин кэлэн ылыаҕа обязательно. Дьэкиим бириһиэн сонун устаат чэпчээбиккэ холонно көрдөллөр эрэ городовойдар миигин билиэхтэрэ диэн куттана санаата, онон кинилэртэн тэйэ туттан элбэх дьон быыһыгар киирэн Сардааната уонна студенын ханна баалларын буларга быһаарынна. Симилэх боротуоха үрдүгэр турааччыларга тиийдэ, дьоно онно суохтар, арай аллараа төбүлэх иһигэр хас даҕаны улдьаа уолаттар болуоттан болуокка ыстаҥалаһа сылдьалларын көрдө, Жук тугу биэрдэҕэй диир санаа тулуппата, быста турар сыыр анныгар баар Болуокка киирэн илиитин сууммута буолла, дьонтон түҥнэри хайаан туран суулааҕы арыйда. Кумааҕыга киһи мэтириэтэ уруһуйдаммыта хордуоҥкаҕа силимнэнэн хам сыһыарыллыбыт уонна аллараа өттүгэр хара чэриниилэнэн ырылыччы суруллубут «Наш вождь Владимир Ильич Ульянов Ленин, рис КГО». Ленин хайдах эбитий диэн Дьэкиим сыныйан одууласта, ураты улахан кэтит сүүстээх, үөһээ уоһугар уонна сэҥийэтигэр кылгас хойуу бытыктаах, сэгэччи туттубут эдэрси киһи «Товарищ Огнева эн дуо» диэбиттии иччилээх айаҕас харахтарынан уун-утары быһыччы соҕус көрөн олорор. Илья Виленкин киниэхэ ыытар запискаларыгар «Товарищ Огнева» диэн суруллубутун аахтар эрэ, Дьэкиим өрүү бэйэтин атын дьоннортон уратытык сананар. Революционердар чугас киһилэригэр холунар, кинилэр курдук боччум, хорсун, тойот-хотут сэрэнэр киһитэ буолуон баҕарар, ол санаата баҕата Ленини сиэбигэр уктаат өссө ордук күүһүрэргэ дылы буолла. Бокуойа суох биэрэк үрдүгэр ойон таҕыста, студеннары Коля Андреевы була охсуон санаата. Түрмэттэн кэлбит маллары кэм даҕаны таһан бүтэрэ иликтэр, аны өссө дядя Вася уонна Калачик улахан уола икки атынан барар дьон аһылыктарын киллэрэн тураллар. Дьэкиим баарсаҕа чугаһаабакка тэйиччи соҕус тус-туспа бөлүөхсэн турар дьоннор аттыларынан нөҥүө биэрэк хааһыгар турар элбэх дьоҥҥо баран иһэн Ньургун уонна Саша сырсан тэлэмээттэһэн баарса диэкиттэн атын дьоҥҥо барбыттарын көрөн онно тиийдэ. Киргиэлэй, Дьэбдьиэ, Томороон, Наай Батаарын, Дьоскуос уонна да атын билэр сахалара тураллар эбит. Дьэкиими көрөөт Киргиэлэй өрө бөтүөхтүү түстэ. Хайа бу ханна сырыттыҥ? Эйиэхэ наадыйан көрдүү сатаатым да булбатым. Туохха наадыйдыҥ? Билэр дьонунан баҕар маны хайдах эмэ Бииктэр Көстөкүүнэбискэ тиксэрээрэй диэн, Киргиэлэй маҥан болотунаҕа сууламмыт обургу мөһөөччүк курдугу көрдөрдө. Ити тугуй? Истээх үтүлүк, таарбаҕан бэргэһэ, адьас Аһаҕас баарсаҕа бараллар эбит. Өр айаннаатахтарына түүн улахан хаһыҥнар түһүөхтэрэ, тымныйыа, тыалырыа, бу таҥастара бырыахтар этэ. Хайа уонна бэлэх буоллаҕа, көрө сылдьыа этэ саха таҥаһын. Оо, дьэбэр буолуо эбит, Дьэкиим баһым тарбанна. Дьэкиим, эн сүбэтин бул эрэ, Дьэбдьиэ кыһаллыбыт куолаһын эттэ. Бу Наай Бөтүрүөбүс биир мотуруоска тугу эрэ биэриэн баҕарар. Куораттыы мааны таҥастаах килэбэчигэс саппыкылаах орто уҥуохтаах киэҥ харахтаах киһи кэлэн Дьэкиимҥэ илиитин биэрдэ. Эн Ефим Чыычаахап буоллаҕын, мин Наай Батаарым диэммин бэҕэһээ көрсүбүт эбиппит. Көрсүбүппүт, биир киһи илдьитин эйиэхэ тиэрпитим. Ол киһи мин эйигин кытта билсэр бэр сүбэлээбитэ бэҕэһээ көрсүһүүбүт соһуччута уонна кылгаһа бэрт буолан кэпсэтиигэ да аралдьыйан биири оҥоруохтаахпын өйбөр киллэрбэтэхпин. Ол тугу? Киниэхэ хайаан даҕаны харчы салгыахтаах эбиппин. Манна кирпииччэ собуотугар үс ый үлэлээбит да онно туох туонна аахсыай, ыраах барар киһиэхэ харчы хайаан даҕаны наада буоларын бу сарсыарда туран баран өйдөөтүм. Наай, Баарса тумсун диэки ыйда, кини ол баарсаҕа мотуруостуу сылдьар таҥаһын уонна дьүһүнүн уларыппыт бытыгын хорунан кэбиспит аата Федор Иван... Иванов диэн. Дьэкиим одуулаһа сатаата да тэйиччи буолан дьон быыһыттан Флор Шмулиевыһы булан көрбөтө. Бэҕэһээ кинилэргэ кэлэн бырастыылаһар көрсүһүүтүгэр аны мин эһиэхэ суруйдахпына матрос Федор Иван Иванов диэн аатынан илии баттыам диэбитэ. Тугу эрэ түргэнник оҥордоххо табыллар. Мин биир киһини булан аҕалыым, кини сүбэтин булуо. Дьэкиим элбэх эдэр дьон аллараа кумахха туралларыгар барда. Сыыры түһэн эрдэҕинэ «Фима!» диэбитинэн Сардаана сүүрэн кэллэ, илиититтэн харбаан сыста түстэ. Оо, маладьыаскын даҕаны тоҕо миэхэ эппэтэххиний? Этэр сатаммат революционнай кистэлэҥ. Мин эйигин сүтэрэн кэбиһэммин дядя Васяттан ыйыппытым, кини кистээбэтэҕэ, оспуоччук буолан түрмэҕэ барда диэбитэ, эйигиннээҕэр кини миигин ордук итэҕэйэр эбит. Николай Андреев ханнаный? Ол турар. Дьэкиим чуо Николай Андреевка тиийдэ. Кэл, барыах улахан наада үөскээтэ. Андреев саҥата суох Дьэкиими батыспытынан барда. Кэннилэригэр уолаттар кыргыттар «Ай да, Фимка, молодец, герой» диир саҥалара иһилиннэ. Андреев Дьэкиимҥэ сыста түһэн, «Кырдьык маладьыаскын, арааһа улахан наадалаах эппиэттээх сордооҕу толордуҥ быһыылаах. Баҕар буолуо туох эрэ кистэлэх кистэллээхтэри тиксэрдим таба былааннаабыт курдук барыта хатанна. Демонстрацияны сүгүн оҥорторботулар, рабочайдар параадтаан кэлбиттэрин полициялар үрэйэн кэбистилэр, лозуннарын былаахтарын былдьаан ыллылар, хата кими да туппатылар, тэрийээччини булбатылар быһыылаах. Тэрийээччини хаһан да булуохтара суоҕа, сотору кини ыраатыа, Дьэкиим Флор Шмыляевыһы саныы биэрдэ. Киргиэлэйдээх бөлөхтөрүгэр тиийиилэригэр бары үмүөрүһэ түстүлэр, сибигинэһии, сүбэлэһии буолла. Бу таҥаһы мин Березкины, Кудельскайы кытта кэпсэтэммин передача быһыытынан бэрдэриэм. Киргиэлэйтэн Андреев суулаах үтүлүгү бэргэһэни ылла. Дядя Васяҕа көмөлөспүтэ буоламмын мин биэрэккэ киирэммин кууллаах астары таһар кэмнэргэ биир эмэ билэр киһибэр маны матроска Федька Ивановка биэриҥ диэҕим, тиксэриэхтэрэ. Дьэкиим наай батаарын биэрбит кыракый суулааҕын ылан мыыммыт курдук ытыһыгар ууран одуулаата. Бу төһө харчыный? Лоп курдук 5 мөһөөх элбэҕи биэрбитин бэлиэтиирдии наай чиҥник эттэ. Оо, элбэх харчы эбит, баччааҥҥа диэри саҥата суох дьон кэпсэтиитин иһиллии турбут томороон саҥаллайда. Түрмэҕэ тиийдэххэ эрэйэ суох передача бэрдэрэр этилэр. Колесникова ойоҕо Александра Матвеевна кэпсээтэ. Биһиги иллэрээ күн бараммыт дьукаах олорбут дьоммутугар Розенталлаахха саҥа дьахтар бачыыҥкатын, эр киһи саппыкытын биэрэн ыыттыбыт. Онно көрдөххө, куорат судаарыскайдара билсэр дьонноругар араас передачалары аҕалаллар. Эрдэттэн толкуйдаах буолар инньэ гыныах баара эчи, бараллара да ыгыма тиэтэли бэрт буолла. Куорат тойотторо өстөөхтөрүн ыытаннар дьэ өрө тыыналлара буолуо, Киргиэлэй кэһиэхтээхтик саҥарда. Уу суолун баттаһа ыыппыттара үчүгэй Панфил хардарда. Хата биһиги дьону көмөлөһүннэрэн эргэрбит саппыкыларын, бачыыҥкаларын өрөмүөннүү охсон биэрдибит. Үчүгэйдик гыммыккыт, таҥас-сап мөлтөх дьоно буолуохтаах, аны түрмэҕэ кинилэргэ ким оҥорон биэриэй? Томороон аттыга турар дьоскуос саҥарбытыгар дьоннор хайыһа түстүлэр. Урут көрбөтөх-билбэтэх киһилэрин болҕойон одуулаатылар. Мин биир эмэ үрдүк культуралаах үөрэхтээх киһилэригэр музейым экспонатыттан тугу эмэ бэлэхтээн ыыппытым буоллар төһө эрэ күндүтүк саныы өйдүү хааллаҕа. Оо, кырдьык, бэлэх туһах наада этэ, сахалар тустарынан үчүгэйдик саныы сылдьалларыгар. Хайа уонна дьон-сэргэ биһигини сөбүлүүр, ытыктыыр, таптыыр эбит диэхтэрэ этэ буоллаҕа дии. Томороон ылбыт таҥастарын харчыларын суулааннар кимиэхэ биэриэхтээхтэрин аадырыстаан кумааҕыга суруйан эрэр Андреевтаах Дьэкиим аттыларыгар барда. Оҕолоор, бу быһаҕы дьоҥҥо эмиэ биэриҥ эрэ, аара астарын да кырбанарга наада буолуо, бэлэх аата бэлэх буоллаа дии син. Куруттан сүрэн иһиччи тоҕонньорго оҕустарбыт удьурхай, уктаах, хатат баалла сылдьар кыыннаах быһаҕын Дьэкиимҥэ уунна. Оо, дьэ бэрт буолуо эбит, саха быһаҕын кинилэр олус күндүргэтэр эбиттэр. Эн Чуораайыга бэлэхтээбит быһаххын сибилигиҥҥэ диэри кистээн илдьэ сылдьабыт, память гынаары диэбитэ Мааҕын били сыллаҥаах олорбут Алеша Журавель көрдөллөр эрэ полициялар былдьыахтара хайдах биэриэх баҕайыный? Ээ, суулаан аадырыстаан баран баарсаҕа быраҕан биэриэхпит. Андрей быһаҕы ылан хоонньуор угунна. Кимиэхэ биэрэбитий? Антон Антонович Костюшкаҕа бэлэхтиэххэ. Кини биир саамай улахан революционердара. Таһаҕаһы таһан бүтэрэн эрэллэрин көрөн Андреевтаах баарса диэки сырыстылар. Онно-манна туспа бөлүөхсэн турбут дьон улам элбээн, чугаһаан биэрэк үрдүгэр үөмэҕэлэстилэр, аалыҥнастылар. Ону көрөн хоҥор хаас курдук өрө хонойон туран Томороон Ньукулай дорҕоонноох саҥата лоҥкунаата. Оо, дьэлбэх киһи мустубут куорат бүтүннүүтэ киирбит ээ. Арааһа 5-400 киһи баар быһыылаах. Барахсаттары дьон улаханнык да ытыктыыллар, чиэстииллэр эбит. Куоракка киирэммин мин көрүө суохпун көрдүм, дьоскуос күө-дьаа саҥарда. Сууттанар, уураахтанар, хаатырга үлэтигэр утаарар дьоннорун ханталык этэрдэн ыстыгынан тирээн сылдьаллара буолуо диэбитим букатын атын эбит. Хата тойоттор бэйэлэрэ куттаммыт, кыбыстыбыт көрүҥнээхтэр. Судаарыстыбаннай бүрүстүүбүнүктэр диэн ааттыыр дьоннорун норуот маннык чиэстээн ытыктаан аһыйан айманан атаарара дьэ дьикти. Дьон өйө-санаата ыраахтааҕыны утары буолбута чахчы эбит. Киин сиргэ тиийдэхтэринэ соҕурууҥҥу дойдуга баар өйдөөхтөр, үөрэхтээхтэр харыстаһар, көмүскэһэр дьонноро бардахтара. Ону сүрэхтэрэ сэрэйэн, итиччэ ыллаан-туойан үөрбүт-көппүт курдук баран эрдэхтэрэ. Үҥсэн, бырачыастаһан хаайыттан босхолонон да хаалыах хааллых хааллахтарына көҥүл. Мэхээлэ Охонооһойобус сөпкө этэҕин, кэпсэтиигэ Дьэбдьиэ кыра Кырбыйдаанова кытынна. Кинилэри көмүскээн ыраахтааҕыны кыраан маннааҕы тойоттору үөҕэн соҕурууттан-хотуттан омук сирдэриттэн кытта бырачыас сурук-бичик бөҕө быыстала суох кэлэ турар дииллэр. Улахан куораттартан харчы хомуйаннар күн бэҕэһээҥҥэ диэри буостанан ыыта олороллор. Оннооҕор киһи көрбөтөх омук харчылара кытта кэлбиттэрэ. Онон барар астарын-таҥастарын манна хаалар дьоннору дэлэйдик тэрийдилэр. Мин Уралга диэри Сибииргэ тиийэ сылдьыбыт киһибин, Наай батаарын тоҕо эрэ Дьэбдьиэ диэки көрөн киниэхэ туһулуурдуу саҥарда. Ол дойду нууччалара биһиги курдук муҥку хоргус буолбатахтар, саныылларын саҥараллар, сөбүлээбэттэрин аһаҕастык утараллар, оттон наһаа быта баттаннахтарына, атаҕастаннахтарына, тулуйалларын аастахтарына, синнэргэ түстэхтэринэ, харса суохтарын кинилэрин хаайыыга, хаатыргаҕа баралларын кэрэйбэккэ бэйэлэрин Хаһаайыннарын баарыннарын баһан да хатардахтарына, баайын-дуолун уһаайбатын уоттаан да кэбистэхтэринэ көҥүл дьон. Дьэ ити кыралыйар кырдьыга эттиҥ, манна биһиги сүрдээн-кэптээн кэпсэтэр быһахтаах бэһиэччигинэн ааттаан дьулайар куттанар дьоммут сорохторо оннук дьыалаҕа түбэһэн уоннуу сүүрбэлии сыл хандалы кэппит, хаатырга ынырык олоҕор олорбут, ыар үлэтигэр сылдьыбыт, онтон тыыннаах орпут дьоннор, дьоскуос дьон чуумпуран иһиллээбитигэр кэпсээнэ күөдьүйэн барда. Биһиги Боллоҕор нэһилиэгэр Маппый уонна Түмэппий диэн икки поселение олоро сылдьыбыта. Ол дьон төрөөбүт дойдуларын ахтан санаан, ойохтонон, оҕолонон ыал буола сылдьыбыттарын хаатырга үлэтигэр хайдах муҥу-сору көрбүттэрин кэпсээтэхтэринэ, киһи сүрэҕэ хаанынан ытыыр үлүгэрэ. Дьоскуос уутугар-хаарыгар киирэн сэһэргээн эрдэҕинэ Дьэкиим аллараттан тахсан иһэн илиитин далбаатаан дьонун ыҥырда: «Кэлиҥ, кэлиҥ, тыраабы хомуйан эрэллэр. Сыаптаан турбут саллаата тарҕаспыттарын көрөн биэрэк үрдүгэр турааччылар аллараа диэки халыс гыннылар, тоҕо ааҥнаан баарсаҕа чугаһаатылар. Городовойдар саллааттар дьыалаба бүттэ диэх курдук биир чугас тумул анныгар тиийэн чуоҕуһан турдулар. Дьэбдьиэлээх бөлөхтөр бары сулу сууласпытынан уу ыксатыгар киирдилэр, барааччылар бары бэтэрээ кытыыга мустаннар намыһах мас баарсын улаханнык иҥнэри баттаабыттар. Баарсаҕа уонна биэрэккэ турааччылар тыл бырахсар кэпсэтэр саҥалара күп-күүгүнэс. Сорохтор истиспэккэ хаһыы аҥардах кэпсэтэллэр. Күүгүн хааҕын ортотугар Дьэкиим чуор кулгааҕа билэр саҥатын истэн сэгэс гына түстэ. Баарса тумсугар дьон кэтэҕэр тэйиччи икки илиитин өрө ууна-ууна бытыгын хорунан кэбиспит Лена мотуруостара кэтэр бириһиэн тастаах бушлат сонноох Федор Шмулевич Ковальскай хаһыытыыр «Най, Петрович, Батарин!» Дьэкиим чугас туран Най Батааны тиийэн бүөргэ аста. «Ол турар Федор! Эй, Федька Иванов!» Батарын өрө көрө түстэ. «Эй, Федька, Федька, я вижу, слышу. Я получил, вот они, тебе большое спасибо. Век не забуду тебя. Тебе до смерти должен останусь». Диэт уҥа илиитинэн туппут көһүлүөгүн өрө ууна-ууна сүрэҕин туһунан түөһүн тутта эрчимнээхтик умса тоҥхоҥноон хаста да бокулуоннаата. «Я тоже тебя уважаю!» Дьэкиим уун утары кэккэлэһэ турар Алешаны, Лейбаны уонна Трифоновы кытта саҥардыы кэпсэтэн быраһаайдаһан эрдэҕинэ уолаттара кэннилэрин хайыһаат сэлэллэ охсон биэрбиттэригэр Курнатовскай, Костюшка уонна Кудрин дьон быыһыттан тахсан кэллилэр. Курнатовскай тутан турар бэдэр бэргэһэтин өрө уунна кэрэтик дьүһүрүйэн дьүрүһүйэн иһиллэр дьэҥкэ күөмэйинэн улаханнык «Товарищи!» диэтэ. Туох эрэ аптаах тыл этиллибитин курдук саҥа-иҥэ эмискэ аах баран Биэрэ куучумпурда. Дорогие якутяне, дорогие наши товарищи по борьбе, всем-всем пребольшое спасибо за то, что вы пришли сюда провожать нас. Спасибо за ваши теплые слова по нашему адресу, за ваше сердечное напутствие. Не поминайте лихом. Виктор Константинович наар сахалар бөлүөхсэн турар сирдэрин хайыста. Дорогой Василий Кузьмич, пожалуйста, передайте моему бывшему хозяину из Жексугонского наслега Ивану Егоровичу Токукаю и его супруге Дарье Афанасьевне мое большое спасибо и наилучшие пожелания. Дьон барыта кини диэки хайыһан сирэйдэрэ кытаран иһиллээн туралларын көрөн Виктор Константинович куолаһын өссө чиҥэттэ. Товарищи, мы никогда не забудем сегодняшний день. Ваш горячий энтузиазм вдохновляет нас еще не более смел, на смелые подвиги. Мы полны решимости до победного конца бороться против произвола и беззакония, бороться за свободу и демократию. Мы глубоко убеждены в, в торжестве дела революции. Недалек тот долгожданный и счастливый день, когда над многострадальной Россией засияет яркое солнце новой жизни. И малые народности этого сурового якутского края тоже разбудятся от вечной спячки. Товарищи, Курнатовскай тугар өссө этээри гынан эрдэҕинэ дьон кэннигэр дьахтар хатан саҥата чаҥкынаата. Туораан, туораан, ас аҕаллыбыт. Дьон үрдүнэн ат дугата күөрэлдьийэн көһүннэ. Давай, давай дорогу, чего стоите, скорей, скорей, Савишна саҥата бокуойа суох өрө умайыктанна. Сотору тумарыкыап улаанчыгын сиэппит тоҥхоорой бааска дьөгдьөрүйэн киирдэ сиэтигэ Сиэтиигэ улгум Улаанчык сымнаҕас кумахха батыччахтаан уу кытыытыгар кэлэн турунан кэбистэ, кулгааҕын чөрөҥнөттө. Иннилэригэр хас даҕаны сабыылаах көстөрүүҥкэлэри ууруммут Савишна уонна маҥан баартык бааммыт маҥан баттаҕа чачарбыт тетя Маша тэлиэгэ үрдүгэр олороллор. Савишна ыстынан түстэ, баарса аттыгар тиийдэ. «Давай, давай, возьми горячие пирожки, давай быстро, трап бросай. Вам привезли мы кушать совсем горячий. Тетя Маша, дорогая, милая, хойуу куолаһа бааҕынаат Ираклий Сентрадзе баарсаттан ыстанан кэбиһиэх курдук уһун илиитин ууналаҥнатан өрүтэ хонохоччуйда дьон үктэнэн турар тырааптарын үрдүгэр түстэ. Хас да киһи тыраабы сулбу тардан ыланнар кытыыга бырахтылар. Аҥар төбөтө кумахха анньыллан туруору түспүт кэтит тыраабынан таҥнары ойуоххалаан түһээт Ираклий тэлиэгэҕэ даллаҥалыы олорор тетя Машаны оҕо курдук көтөҕөн ылан сиргэ туруорда, хам кууһан уураан ылла: «Дорогая золотая, спасибо, мать!» Төбөтүн имэрийбэхтээт уонна эргиллэ биэрэн утары матайан турар Савишнаны өрө көтөхтө: «Какая хорошая, красивая, как тебя звать?» «Катя!» Савишна албадыйбыт куолаһынан нарыннык хоруйдаата: «Катя, Катюша, дорогая, поедем с нами на Кавказ!» Ираклий илиититтэн сиэппитэ буолла. Дьон «Браво, браво!» дэстилэр, күлэн ньиргистилэр. Биэс-алта эдэрдэр бырдаҥалаһан кэлэннэр Савишналыын бырастыыластылар, көстөрүүҥкэлэрин ыланнар, тыраабынан өрө сүүрэн бөтөҥ көчүстүлэр. Ол кэмҥэ пароход барар гудугун биэрэн чускутта. «Скорей убрать трап! Что стоите? Быстрее, быстрее!» Трап аттыгар баар буолбут Кудельскай командалаан хардьыгынаата. Трапка үктэнэн иһэн эргиллэ түһэн Ираклый «Погоди, гражданин Кудельский, теперь не ты наш начальник, надо попрощаться с друзьями, все равно без меня пароход не пойдет» диэт чугаһыгар тэйгэллэн туран Никифоровка ойон тиийдэ. «Ну, прощай, Лев Львович, скорее к нам приезжай, Аны маҥан былаатынан хараҕын уутун сотто тура тетя Машаҕа тиийдэ. «Не надо плакать, матушка, мы не пропадем», диэт көтөҕөн тэлиэгэҕэ олорто. «Еще раз прощай, мать, живи долго-долго. Пиши, миленький, почаще, обязательно». Траабы хомуйан эрдэхтэринэ рупорга саҥарардыы Никифоров көҥдөй куолаҕа көөҕүнээтэ. «Друзья, если кому доведется увидеться, Ильича, передайте ему мой поклон, мою клятву верности делу революции. До скорой встречи на баррикадах. Обязательно передадим, приезжай к нам, хоруйдуур саҥалар сатараатылар. Ити кэмҥэ Кудриннаах бэргэһэлэрин устан бэһиэ төрдүө бөлөхтөһөн туран «Вставайте, каторжники, мира проклятием заклейменные, Сибирь сорох колонияларын колонияларыгар буоларын курдук тылларын уларытан интернационалы ыллаан дуораттылар да ким да хабан ылбата арай это есть наш последний и решительный бой диэн хос ырыатын аҕыйах куолас түһэристэ. Нууччалыы тиэксинэн Россияҕа киэҥник тарҕана илик интернационалы дьоннор билбэттэрин өйдөөн Курнатовскай французтуу тылынан тардан көрдө туох да тахсыбата. Намыһах суон турбалаах кэтит палубалаах кылгас мүлтүйбүт алдан пароход паарынан пус-пус тыына-тыына икки өттүнэн хайбаҥнаан тардан көрдө, баарса дьигис да гыммата. «Отгонять людей с борта! Отшвартоваться!» Капитан рупора көөҕүнээтэ. Конвойдар дьону баарса нөҥүө өттүгэр саҕайдылар. Пароход кэннэ чохчойон, иннэ чолойон чускуйа-чускуйа хаһыс да түүтүгэр баарса кумахтан хоҥнон, сыыйа үөс диэки эргиллэн барда. Биэрэккэ баар политическайдар бэргэһэлэрин өрө быраҕа-быраҕа «Прощайте, друзья, счастливого пути, героям Романовки слава, да здравствует свобода» диэн хаһыытастылар. Онно хардаран Барсаттан өссө ордук ньиргиэрдээх хаһыылар сатараатылар «Счастливо оставаться! Желаем быстрого освобождения, проклятие самодержавию! Да здравствует революция! Вечная память Матлахову, вечная память жертвам монастыревской, монастыревской бойни!» Кудрин саҥата «Друзья, держите наше знамя выше» диэбитигэр Никифоров куолаһа лоҥкунаата «Пусть ваше красное знамя реет по всей России!» Хаста да төхтөрүйэн «Ура!» хаһыы халлааны сатарытта. Баарсы биэрэктэн тэйитэ барааччылар куорат диэки хайыһан тураннар сайын түрмэҕэ олорон үөрэппит үгүс революционнай ырыаларыттан саамай эрчимнээхтэрин «Смело, товарищи, в ногу, духом окрепнем в борьбе» диэни бука бары күүрээннээхтик ыллаан эппэҥнэппиттэригэр хатыыстаах боротуохата бүтүннүү ньиргийэн, биэрэк үрдүгэ турар дьиэлэр бары уһуктан тэҥҥэ ыллаһан дуораһатарга дылы гыннылар. Ханна эрэ пуоска туран баран кэлбит Илья Виленкин биэрэк үрдүгэр тахсан иһиллэр гына дуораччы «Билигин бары Күһүҥҥү биэрэккэ барабыт, онно дьоммутун илдьэ граф Игнатьев пароход күүтэн турар диэтэ. Дьэбдьиэлээх уонча оҕо дьахтар буолан Улаанчык тэлиэгэтигэр ыга симсэн олорунан кэбистилэр. Дьээдьэ Вася аа-дьуо хамсанан ат умса дьүккүйэн айанныырыгар холоон, сис быатын холкутатан баран атын аттаахтар бары тиэтэлинэн өрө бычалытан барбыттарын кэннэ хоҥунна. Аргыый хаамыы былаастаах айаннатан куорат соҕуруу өттүнээҕи киэҥ сыһыыга киириилэригэр бэл сатыы дьоннор бадарааннаах төбүлэхтэри быһыта кэһэннэр кинилэр иннилэригэр түспүттэр, толоон иһэ толору киһи уонна мэччийэ сылдьар сүөһү, сылгы, ынах буолбут. Бу күөх кэнчээринэн чэлгийбит, нүөл, налыы, нэлэмэн ходуһа, күөх хонуу дуо диэн дэтиэн дэппит. Саас барытын уу ылан үүнүү бөҕөнү үүммүт, кэбиһиилээх оттор бугул курдук чөчүрүһэн олороллор. Дьэбдьиэ төһө киһи иһэр эбитий дии санаан тула хайыһан барыллаан аахпытара икки-үсчэкэ киһи баар быһыылаах. Бачча ыраах сиргэ оннооҕор сатыы баран иһэллэр. Дьэ, дьон өйө-санаата өрүкүйбүтэ чахчы эбит. Буолумуна, 6 ый тухары куорат иһигэр дэлэлээх сүпсүлгэн буолбатаҕа. Бу баран иһээччилэртэн үгүстэрэ чахчы хараастан, хааннара хамсаан сатаатар тиһэҕэр тиийэ атааран хааларга быһаарыммыттара. Эмискэ «Оо, хаастар!» дэһээт Сашалаах Ньургун тэлиэгэттэн ыстанан түстүлэр. Хотуттан куорат үрдүнэн биир халыҥ үөр хоҥордор күөх хонууну көрдө-көрбүтүнэн түһээри кынаттарын ыһыктан бутаҥнарын алыйан киирдилэр дьахталлар чээн чээн дэһэ-дэһэ өрө даллаахтастылар. Уолаттар тутан ылыах курдук сүүрэн чырбастылар. Хаастар атахтарын дыратан адьас сиргэ түһэн иһэннэр дьону көрөннөр бука бары кылыкынаһа түһээт соһуйан тыастаахтык даллахаччыһа сапсынан нэһиилэ өрүһүнэн өрө көтөн үөмэҕэлэһэн санньылыҥнаһан сомоҕолоһон таҕыстылар уонна аттаахтары үрдүлэринэн намыһаҕынан кэлэн өрүс диэки аастылар. Уолаттар саанан кыҥыырдыы илиилэрин үөр хаас диэки уунан туран тук-тук дэстилэр. Толооҥҥо баар дьоннор бука бары үөгүлэстилэр, өрүтэ ыстаннылар. Үрэллибит үөр улам оннун булан көстүбэт ситиминэн кэккэлэччи тиһиллэн үрдээтэр үрдээн үс муннук дьураа буолан сырдык халлаан үрдүк өрөһөтүнэн өрө күөрэйэн таҕыстылар. Барахсаттар дьэбдьиэй үөһэ тыынна бардылар, ырааттылар. Дьыл чугаһаабытын билэннэр кыһынтан күрэннэхтэрэ. Кынаттаах буоланнар мэҥэ халлаан киэҥ куйаарынан көҥүл босхо айаннаан истэхтэрэ. Оҕолонон, урууланан, халыҥ үөрдэнэн, үөрэ-көтө сайыҥҥылыы күөх турар сылаас дойдуларыгар сотору тиийиэхтэрэ буоллаҕа. Дьэбдьиэ сүөһү курдук үүрэн аҕалан мас баарса укпут дьоннорун санаан кэллэ. Оттон кинилэр саалаах саллааттарынан харабылланан, хаатырга үлэтигэр утаарыллыахтара. Инчэҕэй эттээх тулуйбат, икки атахтаах кыайан тыыннаах эргийбэт ынырык дойдутун кэпсииллэр. Күрээбэтиннэр диэн хандалынан кыаһылаан бараннар сир анныгар баар саамай сидьиҥ, саамай ыарахан үлэҕэ умсанньаллар үһү. Эгэ онно ас-таҥас кэлиэ дуо? Оннук сиргэ баран Эрэллэрин өйдөөбөт, билбэт дьон буолбатахтар, истэригэр син санаарҕаан эрдэхтэрэ, ону тастарыгар биллэрбэт чахчы кытаанах дьон эбит. Батталы утары охсуһарга өссө ордук күүскэ туруммут быһыылаахтар. Ыраахтааҕыны суулларарга адьас аһаҕастык ыҥыраллар. Хаста даҕаны «Здравствуй, ийэ Өрөбөлүүссүйэ, долой сама дерсабия диэтилэр. Ырыалара даҕаны наар ыраахтааҕыны кырааһын быһыылаах. Дьэбдьиэ Ньургун өйдөөн кэллэ, күлэ санаата. Мааҕын баарса таһыгар илиитин өрө ууна-ууна дьону кытта тэҥҥэ ураатаһан хаһыытаһа турар этэ. Оннооҕор ырыаларын тэҥҥэ түһэрсибитэ буоллар. Үс сыл үөрэммит киһи буолан арааһа тугу саҥаралларын ыллыылларын өйдүүр буоллаҕа. Биирдэ Ньургун Сашалыын Героем Романовки ураа диэн хаһыытаан чаҥкынаппыттарыгар дьон күлсэн ньиргиһэ түстүлэр, баарсаттан эдэр уолаттар «Ура, молодцы, ребята!» диэн хорунан хуорунан хаһыытастылар. Герой диэн тыл ыччаттар өйдөрүгэр дьэ кытаанахтык хатаммыт быһыылаах. Бу сайдыылаах, бу сүпсүлгэннээх үйэҕэ төрөөбүт оҕолор ким-туох буолалларын буолаллара биллибэт. Революциянан да тыыллан-хабыллан турдахтарына көҥүл, урут оҕо сылдьан омук ыраахтааҕылара охсуһаллар, кыргыһаллар диэн остуоруйа курдук санаан, кулгаах уһугунан үлүбээй, үлүбүөй истэн кэбиһиллэрэ. Үрүҥ ыраахтааҕы кыайбыт-хоппут дииллэриттэн үөрүллэрэ, аны бэйэбит ыраахтаабытын кытта бэйэбит кыргыһар-кыдыһар кэммит, кэрдиибит кэлбит буоллаҕына да көҥүл. Ити соҕуруу киин дойдуга үөскээбит өйдөөх, үөрэхтээх дьонно туох эрэ тирэхтээх, эрэллээх буоланнар, тойоттору, ыраахтааҕыны утары ууга-уокка түһэллэрин кэрэйбэккэ охсуһан эрдэхтэрэ. Баҕар, сотору ыралыыр көҥүл дьоллоох дьон барыта тэҥ бырааптаах буолар олохторо кэлиэҕэ, тойоттор атаҕастыыллара, баайдар баттыыллара суох буолуоҕа. Дьэбдьиэ көхсө дьагдьайан тоҥон барыах курдук буолла. Күн номнуо киирэн эрэр, арҕааттан киһи этэ атыйталыыр тымныы салгын аргыйда, халлаан дьыбарсыйбыт, бу түүн улаханнык хаһыҥныыр чинчилэммит. Дьэбдьиэ санаатыгар аралдьыйан Елизавета Дмитриевна тоҥон кумуччу туттубутун, саҥата суох умса көҥкөйбүтүн өйдөөн көрбөккө испит, илиитигэр тутан иһэр күһүҥҥү сонун чараас түү куопталаах Лиза санныгар саба бырахта. Мороз есть, да, зябко стало. Бүөһүн икки. Биэс биэрэстэ туоралаах өрүс сүрүн үөһэ киэһээҥҥи уу нуһараҥҥа бороҥотуйан эрэр илин саҕах кыһамар сибиниэс курдук дьиппинийэ ыараан, тимир курдук дьэбидийэ уоһуйан, өссө ордук кэҥээн килбэйэн көһүннэ. Хаарыаннаах үтүө дьон ханна тиийэн хайдах дьылҕаланаллар диэн ыар санааҕа сылдьар Дьэбдьиэ сүргэтин бу көстүү өссө ордук ыга баттыырга дылы гынна. Алдан пароход ханна да баара харах далайыгар көстүбэт, хас да арыыны эргийэн өрүһү өрө айаннаан кэлиэ өссө да ыраах. Елизавета Дмитриевна уонна Дьэбдьиэ хас да сиргэ тус-туспа бөлүөхсүбүт дьоҥҥо чугаһаан эрдэхтэринэ Матрена Павловна ийэ-эргинэ «Дусенька, Лизочка» диэбитинэн утары кэлэн кууһуталыы түстэ. «Хайа тоҕо хойутаатыгыт?» Дядя Вася тиэтэйбэт, Алдан пароход түүн сынан кэлиэ диир. Оруолова сэлээппэтигэр үргээбит хаптаҕаһын Матрена Павловнаҕа уонна көр бу маны. Өссө эһиги сир астыһы дьыбыккыт. Биһигини оспуочуктар ханан эрэ ырааҕынан эргитэн аҕаллылар. Харчы наада дьоно. Биһиги онно турабыт. Барыаҕыҥ, диэтэ Матрена Павловна Дьэбдьиэни илиититтэн ылла. Тетя Маша, Екатерина Савишна эһигини кытта тоҕо кэлбэтилэр? Савишна Ны Москалев ыыппата быһыылаах, миэхэ күлүк түһүө диэтэҕэ буолуо, оттон тетя Маша төбөтө ыалдьан нэһиилэ сылдьар. Оо, бедняжка. Эр дьонтон тэйиччи биэс-алта дьахтар ону-маны кэпсэтэ туралларыгар тиийбиттэрэ Мария Савельевна уонна Софья Владимировна Померанц өрө көтө түстүлэр эмиэ «Дусенька» диэбитинэн Дьэбдьиэни кэлэн кууспаҕалаатылар. Быйыл сайын Дьэбдьиэ кинилэри кытта элбэхтик бодоруспута, арыт чугас, тэҥнээх дьүөгэлэрин курдук ас астаһан, түрмэҕэ илдьиһэрэ. Кэнникинэн Дуся, Дусенька диэн ыҥырар буолбуттара. Ол да буоллар ордук Елизавета Дмитриевналыын икки ардыларыгар уу тэстибэт доҕордуулар. Икки-үс күн көрсүбэтэхтэринэ хардарыта улаханнык ахтыһаллара. Баччааҥҥа диэри оннооҕор биир да саха дьахтарын кытта маннык истиҥник дьүөгэлэһэ илик. Туохтан киниэхэ бачча дууһатын туттарбытын бэл бэйэтэ бэркиһиир. Лиза дьоло суох ыарахан дьылҕатын санаатар эрэ сүргэтэ долгуйар. Дьахталлар Костюшка кэргэнэ Таня оһоҕостооҕун туһунан, онон сокуон быһыытынан түрмэҕэ олордуллуо суохтааҕын куолулаан, бэркэ итийэн-кутуйан кэпсэтэллэриттэн Дьэбдьиэ соччо тугу да туолкалаан өйдөөбөтө. Хата эр дьон бары соҕуруу хайаан тугу эрэ одуулаһалларын өйдөөн көрдө уонна ол диэки кыҥастаста. Тэйиччи соҕус баар ойдом арыы хатыҥ хонноҕор бэрт бөдөҥ-садаҥ күлүктээх дьон үллэҥнэһэллэр, үрүҥ көмүс эппилиэттэр килбэһэллэр, цилиндр бэргэһэлэр хороҥноһоллор, сорохторо куустуһар, уураһар курдук тура үрүөтэһэллэр, бэтэрээ өртүлэригэр дьону чугаһатымаары саалаах городовойдар харабыллаан тураллар. Сашалаах Ньургун икки обургу уолу батыһан дьон олорор сиригэр сырсан истэхтэринэ, эрдэхтэринэ төттөрү үүрэн ыыттылар. Дьэбдьиэ Дьахталлар кэпсэтиилэрин иһиллээбитэ буола туран, түһэн баран биир томторго сахалар мустубуттарын көрөн онно хаамта. Сайын ыһыахха түмсүбүт дьон курдук атахтарын халаачыктыы ууран, чөмчөччү туттан, төбүрүөннээн олороллор, сорохтор сиргэ өттүктээн сыталлар. Бары чөрбөһүөхтэринэн чөрбөһөн, томороон, дьоскуос, наай батаарын бары дьэбдьиэ билбэт биир мааны киһитин утары хайыһан тураннар туох эрэ туһунан күө-дьаа кэпсээнин иһиллииллэр. Дьэбдьиэ иһэрин көрөөт, томороон хонос гына түстэ. Оо, Дьэбдьиэ хата кини билэр буолуохтаах. Ол тугу? Бууннаабыт дьон саамай кылаабынай баһылыктара ким буолуой? Онно эһиги тоҕо наадыйдыгыт? Оттон хайаан даҕаны ким эмэ баһылаан-көһүлээн бачча улахан Россия бүтүннүүтэ долгуйар айдааны тартахтара дии. Ону мин хантан билээхтиэмий Дьэбдьиэ кэмчиэрийэ соҕус саҥарда. Оттон быһаас куораттан тус соруктанан эн Киргиэлэйиҥ Токууккай Баанньа олорбут Куранытыаскай диэн судаарыскайы Нээстэрэп луохтууртан көҥүллэтэн, түүннэри-күннэри тиэтэл бөҕөнөн тиэйэн киллэрбитэ дии. Ол кэнниттэн бойдаан турбутугар куоратынан тыанан кэпсээн тарҕаммыта, Саха сиригэр баар судаарыскайдары барыларын куорат улахан тойотторо үс халыма түгэҕэр утаарарга уураах ыйаах таһаарбыттар. Онтон ыксааннар куоракка баар судаарыскайдар Тумара Киргиэлэйи ыытаннар саамай ытыктыыр үөрэхтээх өйдөөх киһилэрин Курунатыаскайы ыҥыртаран ылбыттар. Дьэ ол кэнниттэн буойдаан турбут, томороон эргиллэн аныгылыы аһаҕас уолуктаах уһун эҥэрдээх сукуна хомуһуоллаах, хара сэлээппэлээх тэтэркэй хааннаах эдэр киһиэхэ хайыста. Ону кэпсээбиппин бу Мэҥэттэн сылдьар суруксут оҕо итэҕэйбэт. Мин ол Курнатовскай диэн аатын да истибиппин, атын киһи туһунан этэбин. Мэҥэ киһитэ олохтоон кэпсиирин туттан, кэпсиирдии туттан томороон аттыгар кэлэн кэккэлэһэ турунан кэбистэ, тэрбэччи көрбөх хараҕа сирэйэ бэркэ турбута. турбут. Ол киһи аата Лев Никифоров диэн Арамаанап дьиэтигэр хаайан олордохторуна барыларын аатыттан эйэлээхтик быһаарсаары үрүҥ былааҕы тутан баран күбүрүнээтэргэ тиийбит, ону Чаплин тутан ылан биһи улууспутугар ыыппыт. Чэ кэбис ити хааллын ким ордук буруйдааҕа биһиэхэ наадата суох, оннооҕор суут ону кыайан быһаарбакка барыларын тэҥҥэ буруйдаабыт. Дьэбдьиэ ити туһунан кэпсэтиэн баҕарбатын биллэрдэ. Кырдьык оннук томороон олус олос гынан соҕуруу диэки көрдө. Тойоттор кэм да аһыы-сии олороллор, дьоннорун өтөр ыытыа суохтар. Өһүөннээхтэрин кыайаннар-хотоннор күннээбит быһыылаахтар. Талахтартан Сашалаах Ньургун сырсан аҕалаһан мэҥилэһэн кэллилэр. «Мама, куорат оҕолорун үтүктэн Ньургун аны ийээ диэбэт буолла. Биһиги күбэринээтэри уонна куорат кулубатын көрдүбүт. Кулуба маҥан баттахтаах кырдьаҕас баай оҕонньор эбит. Балбаах курдук итирээн, охтон хаалбытын көтөҕөн аҕалан сабыылаах сыарҕаҕа тиэйэн куоракка ыыттылар. Оо, бу сааты Дьоскуос саҥалайда. Куорат кулубата ааттаах балбаах курдук итирдэҕэ, соҕурууттан сылдьар дьон туох эрэ дии санаатылар. Дьэ кэлэйдэхтэрэ. Дьэбдьиэ Ньургун хортууһун Куондара кэлтэччи барбытын көннөрдө. Кулубатын эн хантан биллин баҕар атын киһи буолуо. Чахчы кулуба куортугун, мэтээллэрин барытын иилинэ сылдьар устудьуоннар кытта ол хатыҥ арыы кэнниттэн үөмэн кэлэммит саһан сытан чугастан көрдүбүт. Сэмэн Ноҥнойоороп уонна Дьэкиим тойоттору барытын билэллэр. Дьон бука бары итирбиттэр, хаамтахтарына тэмтээкэйдии сылдьаллар, чааппылын биир суон киһини кууһа-кууһа ууруур. Дьэбдьиэ, Киргиэлэй манна бүгүн тоҕо кэлбэтэ томороон ыйытта. Баҕар, хотунум наадыйа диэн лааппытыгар барда. Кэм да кини куттаҕаһа өрүү баар, бүгүн баҕас билсэр дьонун ситэ атаарыа эбит. Биһиэхэ улууска Тумарыкыабы, Чыычааҕабы иккиэннэрин судаарыскайдары кытта түрмэҕэ олорпуттар үһү диэн сурах кэлбитэ. Дьоскуос кэпсэтиини саҕалаата. Киргиэлэй өйө-санаата уһуктубут, сайдыбыт буоллаҕа диэммин испэр хайгыы санаабытым. Онтум киһим кур бэйэтэ соччо кубулуйбатах буоллаҕа. Кэбис инньэ диэмэ, Киргиэлэй кууһумуус куоракка киирэн букатын атын өйдөөх-санаалаах судаарыскайдарга улаханнык ытыктатар, сөбүлэтэр киһи буолбут. Биллибэтинэн арааһа, кинилэргэ элбэх үтүөнү-өҥөнү оҥорбут. Арай айылҕаттан куттаҕаһа сэрэҕэ хаалбатах тугу оҥорбутун биһиги курдук кэпсии ыһа-тоҕо сылдьыбат. Томороон наһаа улаханнык саҥаран эрэбин диэбиттии эмискэ куолаһын намыратта. Ол эмиэ сөп, араас дьон бааллар. Баайсаннар дьыалы-куолу оҥордохторуна көҥүл. Куорат курдук сиргэ киирэн итиччэ үчүгэй үлэҕэ түбэһэн балачча үчүгэй үчүгэйдик табыллан олохсуйан олорон сэрэнэрэ сөп буоллаҕа дии. Хата бу Дьэбдьиэкийэй Михайловна маладьыас эбит өрө эйэҥэлии түһэн баран наай батаарын саҥаран хабыгыраата. Бастаан көрөөт кэпсэтээт хара маҥнайгыттан мин эйиэхэ куппун-сүрбүн баттаппытым. Ха-ха. Соччо сүргүн баттаппыт көрүҥэ суох киһи этиҥ эбээт, Дьэбдьиэ күлэ-күлэ дьээбэлээхтик саҥарда. Көрдө көрөөт куккун туттарбыт аатыран туойан чугдаарбытыҥ дии. Эйигиттэн атын дьахтары бачча улаханнык таптыыр иликпин диэн сиргэ-халлааҥҥа тиийэн даҕайбытыҥ да, Ыллаабыт ырыаҥ дорҕооно сүтэ илигинэ куоракка киирээт атыыһыт кыыһын ойох ылбыт сураҕыҥ иһиллибитэ. Кырдьык, хардарбатаҕын иһин эйигиттэн улаханнык кыһыйан хайаан да иккиһин кырыныам диэн саана сылдьыбытым. Онтон тоҕо эрэ улам дьулайан санаам түһэн барбыта. Ол сылдьан эйигин өһөөтөҕүм буолуо, сөбүлүү көрдүм да ойох ыларга, оҕо төрөтөргө, олох олорорго уолдьаста дии санаабытым. Эйиэхэ хоно сытан ол санаабын быктарбыппар өһүргэммит буоллаххына бырастыы гын. Сөпкө санаммыккын, хайа мэлдьи үс дойдуну сүүрдээн, буор босхо аһаан таҥнан хайа диэки хайыстыҥ да ол хоту уччуйбут сүөһү курдук күн көдьүүһэ суох көҥүл мэнээктээн сылдьыаххыный. Оо дьэ, Дьэбдьиэкийэ Михайловна эмиэ кытаанахтык хоморуйдуҥ. Сырҕаннаах сылгы курдук хаартым Хаар тымтаҕай буолбут улаханнык көҥөнөр, көмүскэнэр аһаҕас бааспын оруобуна ыарыылаахтык тарбаатыҥ. Эйиэхэ эмиэ адьас сирэй бардым. Дааммын дьэ букатын биэрэбин. Аны күлүккэр эрэ үҥэрим хаалар. Хайыахпыный, оҥоруум оннук буоллаҕа. Хата бүгүн эн көрөн турдаххына ити биир мотуруоска үп салҕааммын кини миэхэ оҥорбут үтүөтүн-өҥөтүн төлөөтүм. Онон санаам улаханнык чэпчээтэ. Бэйэбиттэн бэйэм астынным. Бачча тухары эн уот харахха эппитин курдук сөбүн буор босхо аһаатым таҥанным. Аны мантан антах дьоҥҥо-сэргэҕэ туора көстүбэтэрбин сөп буолуо этэ. Дьон бука бары ити кэпсэтиини иһиллээн иһийэн олордохторуна томороон саҥата «Дьэ, бу чахчы аһаҕас истиҥ кэпсэтии буолла». Бүөҕүн үс. Шестаковка үрэх көҥүһүн хойуу иирэтин иһиттэн алта аттаах казактар пароход турар тумулун диэки өрө бөтөрөҥнүтэн иһэллэрэ көһүннэ. Дьон бары тура үөмэлэстилэр. Үөттэр төрдүлэригэр, талахтар быыстарыгар кутаа оттон түптэ оҥорон олорооччулар утуу-субуу биэрэккэ ыстаннылар. Казактар тумул үрдүгэр адаарыһан турар дьону пароходтан ыраах туора силэйээри атынан тэбистэриэх курдук тула холоруктаттылар. Эр дьон кыыһырбыт саҥалара баргычыстылар, сорохтор аттары тэһииниттэн харбаан туорута илгэлээтилэр. Биир эдэр казак саабылатын таһааран өрө далбаатанан эрдэҕинэ кэннигэр турар кыһыл нуучча илиититтэн төлө охсон ылла, дьон таһыгар быраҕан кыыратта. Гордей маладьыас! Дьэкиим саҥата хаһыытаабытын дьэбдьиэ чуолкай иһиттэ. Туох да тахсыа суоҕун билэннэр казактар сотору төттөрү чугуйдулар. Командирдарын аттыгар чоҕус командирдарын аттыгар чоҕустулар. Ол кэмҥэ арыы хатыҥ диэкиттэн дьоннор субуруһан иһэллэрэ көһүннэ. Хара тураҕас Туомускай аты мииммит штабс-капитан Кудельскай сиэллэрин атаралатын кэллэ, саллааттары хамаандалыыр курдук чаҥкыначчы хаһытаата. «Граждане, расступитесь, людей пропустите!» Давай, давай, скорей! Турар дьон өс киирбэх икки аҥы силэллэн биэрдилэр, Дьэбдьиэ тоҕо эрэ дьүөгэтин Елизавета Дмитриевна Роллова аттыгар баар буолуон баҕарда. Дьахталлары булаары биэрэ көрдүгэр тиийдэ. Дьон иннигэр тураллара буолуо дии санаан сыыр хааһынан хааман дьон ойоҕоһунан кыбыллан аргыый сэрэнэн пароход турар сирин диэки баран истэ. Арай иннигэр сыыр быстар кытыытыгар үктэнэн турар Лев Львович Никифоров кэтит көхсө көһүннэ. Дьэбдьиэ турбахтаан баран Илиитин чэпчэкитик кини санныгар уурда. Лев Илбович высок, высокий берег, опасно, да падай будешь, Никифоров хайыһа түстэ. Ай, Евдокия Михайловна, здравствуйте, сымнаҕас кэтит баппаҕайданан дьэбдьиэ икки илиитин харбаан ылла. Провожать пришли, давай пойдем, иннигэр баар дьоҥҥо. Пропустите, пожалуйста, нас, диэтэ. Уонна дьэбдьиэни сиэппитинэн сэлэлээн турар дьон иннигэр киирдэ. Били дьоннорбут тоҕо ааҥнаан иһэллэр эбит. Полицмейстер Березкин уонна окружной исправник Душкин бастаабыттар. Кинилэр кэннилэриттэн үгүстэрэ формалаах таҥастаах суон бөдөҥ-садаҥ дьоннору ыадаһан-боодуһан иһэллэр. Сорохтор биллэ холуочуктар бастара босхо барбыт тэмтээкэйдии сылдьаллар. Сэлэлээн турааччыларга чугаһаат Чаплины кытта кэккэлэһэ иһэр соҕурууттан кэлбит икки толуу киһи цилиндр бэргэһэлэрин төбөлөрүттэн уһулу тардан өрө көтөҕөн дьон диэки тоҥхох гыннылар. Ону көрөөт, атыттар күлбүтэ буолан уостара умайда, илиилэрин өрүтэ ууна-ууна тоҥхолдьуйан дьону кытта дорооболостулар да, турааччылартан ким да хардарбата. Онуоха кинилэр курус гына түһээт дьэбин уоһуйдулар, умса тутуннулар. Биһигини эҕэрдэлии атаара кэлбит дьон турдахтара диэн үөрэн баран хомойдулар быһыылаах. Дьэбдьиэ иһигэр сэрэйдэ уонна бу турар дьон эһиэхэ соччо тоҥхоҥнообуттар ини диэн сэтэрии санаата. Ааһан иһэр дьонтон биир хаһылыччы көрбүт киэҥ харахтаах үрдүк үскэл киһи Никифоровы көрдө көрбүтүнэн туора хааман таҕыста, тоҥхох гынан баран илиитин уунна. «Лев Львович, мое почтение вашему благородию. Очень рад вас видеть. Разрешите вас горячо поздравить с оправданием и реабилитацией вашего доброго имени». Спасибо, Владимир Вильямович. Покорно благодарю вас за все, что вы сделали для нас. Дьэбдьиэ Беренштаб адвокаты көрөөт биллэ. Туоһу буолан суукка иккитэ ыҥырыла сылдьыбытыгар киниэхэ элбэх боппуруоһу биэрбитэ. Билигин симиттэ быһыытыйан Никифоров күлүгэр саһа соҕус турда. Наһаа эйэҕэстик көрсүбүттэриттэн улаханнык ытыктаһар дьон эбит дии санаата. Кинилэр истиҥ наҕыл кэпсэтиилэрин дириҥ ис хоһоонун соччо өйдөөбөтөр даҕаны бэркэ кыһанан иһиллээтэ. Беренштаб чуумпуран чөрбөһөн турар дьоҥҥо туһулуурдуу эттэ. Эһиги табаарыстаргыт дьылҕатын чэпчэтэр туһугар господин Заруднай биһикки бэйэбит полномочиебыт иһинэн баар кыаҕы барытын туһана сатаатыбыт да хомойуох иһин кинилэри буруйдааһынтан босхолууру кыайан ситиспэтибит. Ону өйдүүргүтүгэр уонна баалаабаккытыгар көрдөһөбүт. Ытыктабыллаах господин адвокат, Никифоров кэннигэр турар дьоҥҥо хаҥас ытыһын нэлэс гыннарда. Биһиги господин Заруднай эһикки дьиҥ кырдьыгы дакаастырга чахчы кыһаммыккытыгар кырдьык уонна законно сөрөгөйдүүрүн туһугар туох кыаллары барытын оҥорбуккутугар улаханнык махтанабыт. Олохтоох ньүдьү-балай администрация ханнык да сууту-сокуону сиэри-майгыны аахсыбат хара балыырдарын политическай сыылынайдары кырбаан, ону ааһан ытыалаан өлөрүүгэ тиийэ оҥорбутугар буруйдарын дьиикэй кылыма курдук барбыт эргийбэт, сиригэр утаарталыырга тиийэ талбыттарынан дьаһайалларын уонна да атын үгүс хара дьайдаах дьайыыларын итэҕэтиилээхтик сөпкө уонна толору көрдөрөр чаҕылхай этиилэри судебнай процесс кэмигэр оҥорбуккутуттан биһиги бука бары астынабыт. Государственнай көмүскээччилэр быһыытынан биһиги эһиэхэ туох да хом санаабыт суох. Көҥүл уонна демократия тэпсиллибит ыраахтааҕылаах Россияҕа Николай Палкин уонна Плеве баарын тухары кырдьыгы булуу кытаанах. Биһиги табаарыстарбыт билигин төһө да уһун кэмҥэ хаатырга ыар үлэтигэр умса анньыллар уустук дьылҕаламмыттарын иһин, бу судебнай процесстан моральнай-политическай өртүнэн кыайыылааҕынан таҕыстылар. Онон кэлэр өттүгэр өлөн-охтон биэриэхтэрэ суоҕа диэн бигэтик эрэнэбит. Лев Львович эн сөпкө этэҕин. Мин даҕаны Беренштаб саҥаран иһэн аттыгар баар буолбут полицмейстер Березкины көрдө. Ваше сиятельство эйигин пароходка күүтэллэр. Баран эрэбит дуо? Суох, Алдан 12 чаас иннинэ кэлиэ суоҕа. Оччоҕо тоҕо тиэтэллэр? Беренштаб чаһытын көрдө. Өссө уон буола илик. Эн миигин баһаалыста хааллар, бэйэм көмүскүүр эбээһинэстээх дьоммун кытта кэпсэтэрбэр түгэннэҕим. Его высокоблагородие господин прокурор привести велел вас. Привести? Адвокат эҕэлээхтик ыйытта. Ол тойоҥҥо эт мин көҥүлүм быста илик, онон миигин аҕаларга илдьэргэ күһэллибэтиннэр, өссө көрдөһүм бокуойда аҕалыҥ. Бырастыы гыныҥ, Березкин холурдук чиэс биэрдэ түҥнэри холоруктаан эргиллэн иһэн «Ваша воля» диэт биэрэк диэки өтө көччүйэ турда. Итинник ньүдьүлэр бүтүн уобалаһы, уокуругу салайан олордохторо дьон дьылҕаларын быһааран эрдэхтэрэ. Оннооҕор киһини кытта сатаан кэпсэппэттэр, бэл, служебнай этиканы олох умнубуттар. Этимэ даҕаны, нагайкаларын былдьаатахха нууһунньук ыраастаан туһалаабат дьон. Точно, Беренштаб сүүһүн туттан толкуйдуу түһэн баран эмиэ дьоҥҥо туһулуур да эттэ. Бу барааччылар үгүстэрэ быыһаныахтара, Туоһулар ордук резервистэринэн ааттанааччылар көрдөрүүлэрэ олус үчүгэй. Прокурор оҥорбут 31 пууннаах буруйдуур түмүгүттэн 27-тэ сотулунна. Оннооҕор ким ордук буруйдаан кыайан дакаастаабатылар. Кэнники сылларга элбэх политическай дьыалалар көрүллүүлэригэр кыттыыны ыллым да, биирдэ даҕаны маннык буолбатаҕа. Балыйан да туран кими эмэ хайаан да тэрийээччинэн, кылаабынай буруйдааҕынан ааҕан улаханнык буруйдуур этилэр. Бу сырыыга Эппиэккэ тардыллааччылар эмиэ резервистэр олус хорсуннук өйдөөхтүк уонна биир санаалаахтык көмүскэннилэр. Ону таһынан служакалартан уонна сорох атыыһыттартан уратылар олохтоох нэһилиэнньэ нуучча бааһынайдара аттакылар, куорат үгүс обывателлэрэ бары протест кыттыылаахтарын көмүскүүр санаалаахтара өтө көстөр. Холобура, туоһулар Василий Кралин, Панфил Колесников, Ефим Чичахов, Григорий Тумарыков, Исаак Калачик Бэл атыыһыт Кушнарева хотун буруйданааччыларга туох да көрүүгү түһэрбэтилэр, хата төттөрү полицейскайдар олохтоох полк уонна казацкай гарнизон командованиеларын бары сокуоннайа суох дьайыыларын олоччу суукка ырылыччы көрдөрдүлэр. Миигин ордук гражданка Кырбыйданова олохтоох уонна өйдөөх көрдөрүүтэ олус сөхтөрдө. Кини бу турар, диэбитинэн Никифоров эргиллэ түстэ да дьэбдьэкини дьэбдьэкиини биириттэн ылан адвокат иннигэр саҕарытта. Вот это сюрприз Беренштаб кууһан ылыах курдук даллах гына дьахтар икки санныттан харбаата. Евдокия Михайловна Никифоров этэ охсон биэрдэ. Евдокия Михайловна, во, во-первых, здравствуйте. Здравствуйте. Иккиһинэн миигин бырастыы гынаргар көрдөһөбүн. Суут мунньаҕар эйигин ордук уһуннук эрийэн интимнэй боппуруоска тиийэ ыйыппытым. Эн көрдөһүүлэрин дьыала хаамытыгар суолталара улахан этэ. Сууттанааччылар буруйдарын өссө ордук ыаратаары уложение 268 статьятыгар чугаһатаары политическай сыылынайдар олохтоох нэһилиэнньэ ортотугар империяны утары холуннарыылаах пропаганданы киэҥник ыытар этилэр диэн дакаастыырга суут сорох чилиэннэрэ олус соруммуттара. Ол да иһин господин прокурор Василий Иванович Твердов туһунан эр киһи быһыытынан ырааҕынан джентльменскэйэ суох боппуруостары эйиэхэ биэртэлээбитэ. Онуоха эн бэйэтин кыбыһыннара саамай сөптөөх, өйдөөх сытыы эппиэттэри булан хоруйдаабытыҥ. Кырдьыга эн Василий Ивановиһы таптаабыт да буоллаххына, ол бу бырачыаска туох сыһыаннаах буолуой? Аны эн резервист Тэргэ көмөлөспүккүн аһаҕастык билинэн туран, ону биһиги тылбытынан гуманность мотивынан быһаарбытыҥ наһаа ылыннарыылаахтык, дириҥ ис хоһоонноохтук таҕыста. Үөрэҕэ суох саха дьахтарын булкуйан кырдьыгы этиттэрэн ылаары господин Гречкин олус туруммута. Кралин, Тумаруков, Чыычаахов ааттарын ааттаталаан, тирии заводун рабочайдарын студеннары уонна нуучча сорох бааһынайдарын демонстрация тэрийэргэ соруммут, саа-сэп буларга көмөлөспүт уонна прокламациялары тарҕаппыт курдук көрдөрөн, ону барытын бу турар господин Никифоров Веленкин уонна буруйдуурга тардылла сылдьыбыт атын үс гражданкалары тэрийбиттэрин, салайбыттарын курдук таһааран, бырачыас кыттыылаахтарынан ааҕан кинилэргэ суруок биэрэргэ соруна сылдьыбыттара. Ону утарарбытыгар биһиэхэ эн сорох көрдөрүүлэрин улаханнык көмөлөспүттэрэ. Ол да иһин мин бэйэм көмүскүүр этиибэр эн ааккын хаста да ахтыбытым. Оттон эн Василий Иванович Твердовы хорсуннук уонна бэриниилээхтик ыарыылаан буорга киллэрбиккэр, кини урукку Петербурдааҕы коллегата буоларын быһыытынан ордук чорботон сиргэ тиийэ сүгүрүйэн махтанабын. Бенштаб дьэбдьиэ илиитин көхсүн төҥкөс гынан уураан чоп гыннарда. Дьон суугунаһа түстүлэр, сорохторо тыстарын охсуннулар ким эрэ браво диэтэ. Беренштаб өрө хонойон дьоҥҥо туһулаан, урут тутта үөрэммэтэх тылым буолан баран эһиги табаарыстаар диирбин көҥүллээҥ. Дьон эмиэ ытыстарын таһыннылар. Табаарыстаар, тапталлаах Ийэ дойдубут Россия бастыҥ уолаттарын бүгүн мантан атаарыллар эһиги доҕотторгут инники дьылҕаларын чэпчэтэр туһугар господин Заруднай биһиги биһикки бэйэбит Бэйэбититтэн кыаллары барытын оҥоро сатыахпыт диэн эһигини эрэннэрэбит. Ол туһунан судебнай процесс кэмигэр аһаҕастык эттибит. Дьон эмиэ тыстаһаннылар. Никифоров Бернштамҥа илиитин биэрдэ. Владимир Вильямович өссө төгүл баһыыба эһиги Александр Сергеевич Заруднайдыын ылыннарыылаах юридическай өртүнэн үрдүк таһымнаах профессиональнай чаҕылхай этиигитин биһиги астына истибиппит уонна эһиэхэ туох да хом санаабыт суох. Комплименын иһин улахан баһыыба. Чугас турар Илья Вилинкин эдэр эрчимнээх хатан саҥа тэһилиннэ. Господин Заруднай этиитин биһи тылыттан тылыгар нойсуус өйдүүбүт. Беринштаб сэргэҥнии түстэ. Молодой человек, холобура, ханнык миэстэтин? Александр Сергеевич этиитин маннык тылларынан саҕалаабыта «Со всем убеждением, на которое я только способен, со всей верой в конечном торжестве добра над злом, с горячей любовью к родине матушке, присоединяю и я свое имя к подписям на заявление политических ссыльных, поданным на имя якутского губернатора 18 февраля сего года. Друзья, мы сегодня от вас уезжаем именно с таким умонастроением. Лихо мне поминайте, Беренштам дьоҥҥо иккилиитин уһунна. До скорого свидания на материке, счастливо оставаться. Дьон ортотугар счастливого пути, доброго здоровья, привет россиянам хаһыылар иһилиннилэр. Адвокат биэрэккэ барыах курдук эргиллэн баран Никифоровка хайыста. Били харабылым Березкин суох дуу, Алдан төһөҕө кэлэрэ буолла. Алдан саҕаахха буруота да көстүбэт, түүн хойут кэлэрэ буолуо. Оччоо Лев Львович биэрэгинэн хаамса түһүөх эрэ, Саха сиригэр сылдьан баран күөх хонууга хаампакка барарым хомолтото бэрт буолуоҕа. Оннук, Лев Львович үөрбүт курдук бэйэтин көнтөрүк көрүҥэр холооно суох сылбырҕатык хамсанан киһи хонноҕуттан харбаан ылан, кытыл устун соҕуруу диэки хааман даллараҥнаабытынан барда. Кунус тоҕо элбэҕий? Кумаарга сиэппэккэ бардаххына Якутканы ситэ билбэккэ барыа. Бириэмэтэ суох буолан кырдьык Якутка туһунан соччо туох да үгүс өйдөбүлэ суох баран эрэбин. Ордук олохтоох норуоттар тустарынан ыраахтан тымныытын уонна кумаарын истэ-истэ дьон хайдах олороллор буолла дии саныырым. Оттон бу сүүрбэччэ хонукка Дьокуускайга оннооҕор бириэмэни билбэккэ аһардым. Владимир Вильямович ити эн Кырбыйданованы кытта кэпсэтэргэ Твердов коллегам этэ диэн коллегам этэ диэн аһардыҥ. Да, Василий Ивановиһы кытта судебнай палата иһинэн баар адвокаттар коллегияларыгар хас да сыл бииргэ үлэлээбиппит. Арҕаа үөрэммит буолан эдэр сааһыттан науканан, философиянан күүскэ дьарыктанар эбит этэ. Франция улуу социал утопистарынан үлүһүйбүтэ. Быһата прогрессивнай өйдөөх-санаалаах юриспруденцияҕа биһигиттэн таһыччы биллиилээх киһи этэ. Үлэтигэр өрүү гуманизм үрдүк идеалларынан салайтарара. Онно кини аргуменнара ханнык даҕаны ыар политическай буруйдааһыннары сымнатан, чэпчэтэн таһаарар күүстээхтэрэ. Улахаттарга биир үксүн онон ордук сөбүлэппитэ административнай сыылкаҕа утаарыллыбыт буолуохтаах. Ити сэрии бука сөп буолуо. Өлөрүгэр политическай охсуһааччыларга диэн ааттаан бу бырачыас кыттыылаахтарыгар туһулаан духовнай завещание курдук улахан суругу хаалларбыт. Ол суругар билигин арҕаа дойдуларга муода буолан эрэр саҥа сүүрээннэри критикалаабыт. Оннооҕор позитивизм, бэл утопическай социализм сорох балаһыанньаларыгар саарбаҕалыырын туһунан эппит уонна эрдэттэн научнай коммунизмынан дьарыктамматаҕын кэмсиммит. Ол аата кэнникинэн өйө-санаата уларыйдаҕа, империяҕа монархическай Россия лояльнай соҕус сыһыаннаах буолуохтаах киһи этэ. Баҕар эһиги бырачыаскытыгар кыттыам, дьыала үөскээн, буруйданар кэмҥит тирээтэҕинэ тугунан эмэ көмө буолуом дии санаан куоракка киирбитим диэн суруйбут. Суругун сүрүн ис хоһооно самодержавиены утары социал-демократическай хамсааһын сөптөөҕүн уонна наадалааҕын дакаастаан. Оччоҕо Василий Иванович аны политиканан дьарыктанарга быһаараммыт эбит буоллаҕа. Беренштаб өрө көтө түстэ, тохтуу биэрдэ киһититтэн кэннинэн тэйбитэ буолла, иннигэр өрө оргуйа сылдьар кумаартан сапсына-сапсына куттаммыттыы тутунна. Кэбис, доҕоор, эһиги социал-демократтар дьулааннаах дьон эбиккит, эһини кытта табаарыстастахха аны күн судаары утары саа тутан алдьархай булсу. Манна өссө уһуннук сылдьа, олоро түстэргин его величество кимин, тугун билиэх, өйдүөх этигит. Оччоҕо сөбүлүүн бу кумаартан уонна эһигиттэн түргэнник көрүүбүн, талах быыһыгар охсуллубут охсуллубакка хаалбыт киһини курданарынан үрдүк өлгөмнүк үүммүт үкэр оту адвокат икки илиитинэн туора садьыйа-садьыйа хаампытыгар киэһээҥҥи сиик түһэн окко кирийбит кумаардар өссө хойуутук өрө үргэн таҕыстылар. Оо, бу кумаардар миигин ыраатыннарбакка манна тутан сиир буоллулар дии. Лев Львович аттыгар баар талах лабаатыттан тоһутан ылан дэйбиир курдук дьөрбөнү киһитигэр биэрдэ. Биһигини полицияны гайканан дьарыйа сылдьарын курдук кумаардары манан кэһэт. Бенштаб аҕыйахтык сапсынан кытта кумаардары мэлийдилэр. Туох барыта тойонноох эбит дии. Туһугар тойон эмиэ наада буоллаҕа, Никифоров биэрэк диэки хаамта. Ото охсуллубут кытылга кумахха кумаар төрүт суох буолуо. Эһиги тойотторгут бүгүн биһиэхэ бэйэлэрин биллэрдилэр. Тугунан? Сарсыарда кырабааттан туруохпутуттан быһа арыгылаттылар, онтон манна аҕалан хара халтарыйар баай банкетын оҥордулар, соҕурууттан кэлбит дьоҥҥо барыбытыгар бэлэх-туһах бөҕөнү туттардылар. Дьэ сатаан көҥүл дэлэйдик бэлэс быластык туттан олорор эбиттэр, бэл, бэрик ыларга үөрэммит Иркутскай тойотторо харахтара туолла, көхсүлэрэ көнньүөрдэ. Куорат кулубата маразматик оҕонньор деятельноһын киллэрбит, сорох тойотторго түөртүү, биэстии төгүл бэлэх туттардылар. Куорат атыыһыттара суут председателигэр уонна прокурорга бэрт улахан суулаахтары көтөхтөрдүлэр. Биллэн турар, үксэ күндү түүлээх, саарба, саһыл буолла. Төбөлөрүнэн буолбакка, бэригинэн олорор тойооскулар быһылаах. Астраханцев соҕуруу туһатыттан тахсан кырдьан баран манна кэлэн сүүрбэччэ сыл кулубалаан аатыран олорор түөһэйэн бүппүт быйыл сарсыарда эрдэ туран салгын сии аатыран күлэйдии тахсан баран 300 саһааннаах сиргэ сахалар хотоннорун күрүөлэрин быыһыгар мунан дьиэтин сүтэрэ сылдьарын биир гордовой булан аҕалбыта кэпсээн анекдот буолан куораты толордо. Беренштаб күлэн сатарытта. Оннук буолан иһиэхпит. Орто үйэттэн олохтоммут династия уонна потомственность баарын тухары наар маразматиктар салайдахтарына Россияны ханна тиэрдэллэр. Бүгүн банкета аһарыгар Астраханцев түөрт көлүөнэ тухары наар кини потомственный дворянин төрүттэрэ улахан дуоһунаһы сүгэннэр, Илин Сибиири кинилэр эрэ чэчирэтэ сайыннарбыттарын курдук этэн таһаарда. Дьоннор кумаартан куотаннар эрдэ охсуллан күөх энчээринэн чэлгийбит сытыары кытылыта таҥнары хааманнар кумах саҕатыгар киирэннэр сайыҥҥы уу аҕалбыт суон дүлүгүн буланнар налыччы олорунан кэбистилэр. Төһө да имсүтэрэ чугаһаан халлаан улахан аҥара лүҥкүрэ харааран от-мас күлүгүрбүтүн иһин өрүс улахан үөһэ уҥуоргу саҕаҕа кытта силбэһэн өссө ордук тупсан кэҥээн килбэйэн көһүннэ. Алдан буруота ханна да көстүбэт өссө уһуннук күүтэр дьон буолбуппут. Оччо эн биһикки өссө кэпсэтэ түһэр бириэмэлээх буолсубут. Манна кумаара суоҕа уонна сөрүүнэ бэрт эбит. Беренштаб өссө ордук оннун булан Никифоровка лаппа хайыһан кэпсэтэрдии туттан олордо. Лев Львович баһаалыста этэрэ, ити үөрэҕэ суох тыа дьахтара эһиги туоһугут. Евдокия Кырбыйданова кырдьык да толлубакка, булкуллубакка итиччэ холкутук туттан господин прокурор уодаһыннаах ыйытыыларыгар сөптөөх сытыы эппиэттэри биэртэлээтэ. Барахсан уҥуоҕа көнөтө дьахтар быһыытынан ис киирбэҕэ туттара судургута барыта миигин сөхтөрдө. Арааһа, абылаппыккын дуу, Никифоров күллэ. Бу улуу даҕаны эмээхсиммиттэн тэйбитим икки ый буолла. Бу улуу өрүс биэрэгэр манна маннык романтичнай айылҕаҕа эр киһи дуома дьахтар туһунан саныыра баа буолуо дуо? Дьиэбэр тиийэн аны эмээхсиммин атыҥырыы сымсата көрөрүм буолуо диэн куттанабын. Беренштаб оонньоон эппитин биллэрэн күллэ. Да, дьахтар айылҕаттан бэриллибит кэрэтэ, онно дьүөрэлии өйдөөҕө санаалааҕа уонна ис киирбэх туттунуута ол дьикти суол. Ол туһунан мин маннааҕар өссө романтичнай сиргэ тустаахха бэйэтигэр билинэн турабын. Хата бэйэҥ кистэлэҥнээбиккин. Кэбиис, уорбалаама, интимнэйэ суох түгэҥҥэ бүтүн Майовка дьонун ортотугар патетическай пафостаах этии этэ. Ону мин истибэтэҕим, итэҕэйэр кыаҕым суох. Оонньуута суох. Биһиги хотуттарбыт сорохторо дьахтарга баар киһилии айылҕарын сүтэрэннэр сатана кыыһыгар кубулуйаллара чугаһаата. Кинилэргэ бастатан туран баай-тот олох сиэри сиппит сиэдэрэй тэрил, сыаналаах мал, сонун таҥас наада. Ол түмүгэр бэйэмсэх буолуу, улахамсыйыы, өһүөн, ымсыы, иҥсэ-кэҥсэ, хом-хоһу, албын-көлдьүн, быһата киһиэхэ баар куһаҕан барыта иҥэр. Адьас уот харахха эттиҥ. Беренштаб Никифора кэпсээн өссө ордук сэҥээрэрдии тутунна. Биһиги сорох учуонай чинчийээччилэрбит сорохторо саха дьахтарын таһыттан эрэ көрөннөр, кинилэр дьүдьэх көрүҥнэрин, мара таҥастарын, маадьара атахтарын, чанчарыктарын, муҥкуктарын кэлэннэрин чорботон экзотика оҥорон суруйаллара. Оттон ис дьиҥнэрин, ыраас суобастарын, баай дууһаларын, сырдык ыраларын, туохха барытыгар дьоҕурдаахтарын, уус тарбахтаахтарын, үлэҕэ дьулуурдаахтарын, ураты тулуурдаахтарын болҕомтоҕо ылбаттар. Уруһуйдаатахтарына эбэтэр фотографияҕа түһэрдэхтэринэ удаҕан мин эрийээри баттаҕа бураллан олорорун, бөөхүллэ кумалаан эмээхсин сахсаллан турарын булан оҥороллор. Дьиҥэр, бүгүн эн биһикки хайҕаан идеализируйдуур Евдокия Михайловна саха дьахтарыгар баар бары үчүгэй хаачыстыбалар түмсүбүт көстүүлэрэ дии саныыбын. Никифоров уҥа илиитин күөрэҥнэтэн иһиттэн итийэн-кутуйан саҥарда. Кырдьык оннук, бүгүн народность дьахталларын ортотугар кырасаабыссалар, айылҕаттан өйдөөх, талааннаах самородкалар хайдах суох буолуохтарай? Биһиги цивилизациянан ааттыыр үрдүк идеалбыт күлүк өртө кинилэр үйэлэр тухары мунньуммут үтүө сиэрдэрин-майгыларын сибилигин кэпсэтэн аһарбыппыт курдук өссө буортулуу илигэ чуолкай. Онон дьахталлары саба баттыыр үгэһи уураттахха, кинилэр достоинстволарын үрдүктүк туттахха, Кырбыйдаанова курдук түргэнник өрө охсон сайдан-тыллан тахсыах этилэр. Итинэн мин хайа да кыра омугу түһэрэн сыаналыыр, дьиикэйдэринэн ааттыырга тиийэ холуннаран көрдөрөр этэр олох сыыһа диибин. Норуот ахсаана быһаарбат. Норуот ис дьиҥэ материальнай духовнай культуратыгар маннык иитэ саҕата биллибэт киэҥ, тыйыс кыраайы муннугуттан муннугар тиийэ олоччу баһылаан олохсуйбут, сир үрдүгэр ханна да суох уникальнай самобытнай материальнай духовнай культуралаах, ол аата бэйэтэ туспа үрдүк цивилизациялаах да, да-да, именно үрдүк, ону ааһан туох да буортута искусственнайа суох дьиҥнээх айылҕаттан айдарыылаах, айылҕаҕа бэйэтигэр сөп түбэһэр материальнай, онно дьүөрэлээх духовнай культуралаах, атын букатын туспа оригинальнай, рациональнай цивилизациялаах адьас аҕыйах ахсааннаах кыра да аатырдаллар, дьиҥэр улуу омуктарга сүгүрүйүөх тустаахпыт. Кинилэри төһө кыалларынан бүөбэйдиэх, харыстыах кэриҥнээхпит. Кинилэр хоту дойдуну баһылааһыҥҥа үөрүйэхтэрэ, сүүһүнэн сыллардаах уопуттара уонна традициялара Россияҕа элбэх туһаны аҕалыа. Кырдьык оннук, Бернштаб өссө ордук сэргэҕэлээтэ. Эн кыра норуоттар тустарынан оригинальнай өйдөбүллээх эбиккин. Икки сүүстэн эрэ тахса тыһыынча нэһилиэнньэлээх омугу улуу омугунан ааттыыр парадоксальнайдык олуонатык иһиллиннэр да, баар кырдьык. Бэйэҥ санаан көр, сорох африканскай биис уустар ахсааннарынан элбэх мөлүйүөннэр, оттон сайдыыларынан улуу нацияҕа киирсиэхтэрэ дуо? Туох цивилизациялаахтарый? Туохтара да суох, оннооҕор таҥнар таҥас мэлигир, уһун ураҕастаахтар уонна уһуктаммыт охтоох чаачар оноҕостоохтор. Мин даҕаны оҕо сааспыттан кинигэ иллюстрацияларыттан көрө-көрө айанньыттар мүччүргэннээх сырыыларын ааҕа-ааҕа хоту олохтоохтору ыт, таба көллөөх, тирии таҥастаах сиикэй балык, эт аһылыктаах кыыл сылдьар дьон курдук эрэ саныырым. Оттон бу кэлэммин ити Евдокия Кырбыйданованы, кини эрин уонна бүгүн банкекка түгэн булан кэпсэтэн бараммын Господин Толбоновы дьиикэй норуот представителлэрэ диэ суохпун. Астраханцев оннугар куорат кулубатынан гласный Толбонову олортор күн судаар уонна бэйэтин норуотун туһугар уон төгүл улахан бэриниилээхтик үлэлиэх этэ, биллэн турар. Бачча кэлэн баран ыраах улуустарга, нэһилиэктэргэ баар олохтоохтор тустарынан туох да өйдөбүлү ылбакка баран эрэбин. Онон ити эн сахалары улуу омук диэбиккин кырдьык да соһуйа иһиттим. Онно киһи соһуйара туох да суох. Тоҕус ый кыһыннаах, алта уонтан тахсар кыраадыстаах тымныы дойдуга сылгыны, ынаҕы, табаны, бэл, ыты иитэн, сыһытан, аһатан, аһаан, таҥнан көлөлөнөн олорор сүөсүһүттэрэ бу уйаара-кэйээрэ суох түҥ тайҕаттан адьырҕа кыыллары туундараттан кылааннаах түүлээх бары көрүҥнэрин суоһартыыр булчуттары балтараа арсын халыҥ муустаах күөллэртэн, үрэхтэртэн балык арааһын хоторор балыксыттары, кинилэр кыстыыр, сайылыыр тутууларын, бултуур тэриллэрин, кыһын, сайын таҥнар таҥастарын, астыыр астарын эгэлгэтин, хайа уонна олоҥхолорун, легендаларын, туойар тойуктарын, көрүлүүр оонньууларын, киэргэнэр симэхтэрин барытын көрдөргүн биллэргин, мантан бука атын өйдөбүллээх барыҥ этэ. Беренштаб эмискэ өттүгүн охсунна. Оо, арба эн кэпсээҥҥэр аралдьыйан ыйытыах буолбуппун умнаһастым. Лев Львович, быйыл саас эн үс ый улууска утаарыллан олорбуккун. Баһаалыста онно тугу көрбүккүн билбиккин кэпсээрэ. Олохтоох нэһилиэнньэ полицияльнайдарга уонна бу событияҕа сыһыаннарын, кинилэр өйдөрүн-санааларын билэрин Билэрим, эһиги дьыалаҕытын салгыы хаамтарарга баҕар наадалаах буолуо. Буруйдааччылар биир сүрүн аргуменнара политическайдар норуот өйүн-санаатын булкуйаллар диэн. Ону үөрүүнү кытта кэпсиэбин Никифоров тулатын хайыһа түстэ, кумаар суох буолан биэрэккэ дьоннор, ордук эдэр ыччаттар элбээбиттэр, хас да сиргэ кутаа оттуммуттар. Арааһа ол алдаммыт иһэр, Беренштаб үөһэ улуу арыы кэннинэн уот кыламныырын одууласта. Суох атын пароход үөһээттэн куоракка таҥнары устан иһэр. Алдан ханна да баара көстүбэт. Кытыл үрдүттэн Ньургун уонна Сашаны батыһыннарбыт Сардааналаах Дьэкиим мас көтөхпүтүнэн түһэн кэллэ. «Здравствуйте!» Дьэкиим дьон иннигэр тохто «Здравствуйте!» Никифоров өрүс көппөнүйэ түстэ Беренштамга эттэ «Вот и Ефим Чичахов». «Да, разве?» Адвокат сыныйан одууласта. «Узнаю, эйигин биһи манна хайгыы олоробут. Туоһу быһыытынан суукка үчүгэйдик көрдөрдүҥ, кими да сымыйанан уорбалаппат гына барыта кырдьыгы көрдөрдүҥ». Дьэкиим иһигэр үгэргээн этэр дуу диэн дьиибэргии санаан киһитин сирэйин хараҕын одууласта кырдьыгы барытын кистээн туран итэҕэтээри уһана-уһана үксүн сымыйанан эппитин киһитэ кырдьыгы көрдөрдүҥ диэн өссө хайгыыр. Халлаан тымныйда, арааһа хаһыҥнаары гыммыт, аттыгытыгар кутаата оттуохха. Баһаалса, баһаалса, мин кырдьык дьагдьайаары гынным, Беренштаб сукуна демисезонка таһынан кэппит капюшоннаах былааны эҥэрин тобугар бүүрэ тардынна. Бу кими батыһыннардыҥ? Кэргэним Сардаана Афанасьевна. Кэрэ аат, сибэкки буоллаа дии. Бэйэҕит да сибэкки курдук кэрэ эдэр дьоҥҥо хата ордугургуу саныыбын. Эһиги буолбут киһини иннигитигэр элбэх элбэҕи көрсүөххүт турдаҕа. Бу ким оҕолорой? Никифоров Ньургуну одууласта. Ити Евдокия Михайловна Кырбыйдаанова уола. Вот какой у нее наследник есть. Аатын кимий Ньургун. Ньургун Баатыр богатырь, значит, улааттаххына туох үлэһит буолуоххун баҕараҕын? Ньургун саҥата суох умса көрөн турда. Кыбыстыма эт, ким курдук буолуоххун баҕараҕын? Василий Иванович курдук. Тоҕо кини курдук буолуоххун баҕараҕын? Кини үөрэхтээх, халыҥ кинигэлэри ааҕар. Мин маамабар элбэх кинигэни биэрбитэ. Ньургун эппитин Дьэкиим төһө сатыырынан тылбаастаан биэрбитин өйдөөннөр дьоннор «молодец» диэн хайҕаатылар. Ити кэнниттэн Саша Панфил Колесников оҕото буоларын истэн Никифоров соһуйда өмүрдэ. Кини кимтэн эрэ Колесниковтар историяларын истибитин кылгастык кэпсээн адвокаты өрүкүттэ. Дьэкиимнээх Сардаана дьоҥҥо суоһа кэлэр гына туспа кутаа туннулар, уолаттар хаста да кырынан бас бэлэмнээтилэр. Дьэкиимнээх атын кутааҕа барбыттарын кэннэ Лев Львович Саша дьылҕатын кэпсээн бүтээт адвокат көрдөһүүтүн толорон аны үс ыйы Мэҥэ улууһугар хайдах атаарбытын сэһэргээтэ. Биһон түөт. Кулун тутар бүтүүтүгэр хаардаах, тибиилээх ытыйар бурҕаны ортотунан утуппакка түүннэри айаннатан халлаан сырдыыта икки казак харабыллаах улуус миинигэр аҕаллылар. Кырыысата суох сүүрбэччэ охсуу мас дьиэлээх биир оччо хотонноох балаҕаннаах, арҕаа сыырын үрдүгэр чочуобуна курдук кыра биэс куупаллаах таҥара дьиэлээх, алаас иһигэр баар кыракый бөһүөлэк дуома эбит. Бөһүөлэк бастаан миигин хаҕыстык көрүстэ. Быраабал буоругар тиийбитигэр бөх тоҕор күрдьүккэ тоҥон титирээн ибигирии олорор икки хара ыт үрэн тоҕо бардылар. Туора дьону манна тоҕо аҕаллыгыт диэбиттии улаханнык кыыһыран арҕастарын түүтүн туруорбутунан сүүрэн бырдааттаан кэллилэр да аттарбыт сыҥааҕар түһээри өрүтэ ыстаҥалыы-ыстаҥалыы үрэн баргыйдылар. Туорута ойуолаатылар. Онтон аны сыарҕаттан түһэрбин кытта уһун бараан куттулууптаахпын көрөннөр миэхэ уордайдылар. Ырдьаччы тоҥмут казактарым иһиттэн хатыылаах ааны тоҕо тэбиэх курдук атахтарынан тэбиэлээн лиһигирэттилэр. Кулуба суох, суруксут суох, күнүс хойут кэлэллэр, иһирдьэ оҕонньор киһи саҥата иһилиннэ. Дьонум ааны өссө күүскэ дарбыйдылар, кимиэллээхтик саҥарталаатылар. Нуучча дьону кэлбитин истэн остуорас ааны аһа охсон биэрдэ, саабылалаах казактары көрөөт оҕонньорбут сонун үрдүгэр түстэ. «Сычаас, сычаас, улуусунай пыысар кэллэ буолуо!» диэт таһырдьа ыстанна. Дьар курдук тымныы киэҥ аан хоско биһиги чаастан ордук таҥастыын хороһон олордубут. Суруксут кэлбитигэр казактарын бакыаты туттардылар. Илии баттаттылар соруктарын толорон аһаабакка, иттибэккэ да куораттарыгар төттөрү ыстаннардылар. Тойотторум остуораһы ыытан биир кылгас сиэрэй суккун сонноох тобугун ааһар үрдүк маҥан сылгы тириитэ этэрбэстээх, саллайбыт куобах бэргэһэлээх кытарбыт нууччаны ыҥыран аҕаланнар хосторугар эмиэ тугу эрэ өр кэпсэттилэр. Онтон суруксут тахсан бөһүөлэк иһиттэн биир да хаамыы сири ыраатыам суоҕа диэн баппысканы ылла, нуучча киһитин ыйда. «Теперь вашим хозяином будет Назар Бережков. Любите, пожалуйте». Малым элбэх этэ, дьонум бары наадалааҕынан бэл чаанньыгынан, чааскынан, быһаҕынан, биилкэнэн хааччыйбыттара, оттон дьахталлар элбэх килиэби, сушканы, суха, сухарины астаабыттара. Остуорастыын нэһиилэ саһан Сыһан-соһон, сорҕотун салааскаҕа тиэйэн дэриэбинэ саамай хоту уһугар баар түннүгэр диэри сиргэ тимирбит самналлыбыт кубархай мас дьиэҕэ тиийдибит. Ааммар мин сүгэһэрдиин кыайан баппатым, ону дьонум кэннибиттэн симмиттэрэ, иһирдьэ сууллан түстүм. Ииҥҥэ киирбит курдук санаатым. Кэпсээн Бу миэстэтигэр Бернштаб улаханнык күлэн сатарытта. Онтон Никифоров курустук саҥарда: «Ону санаатахпына билигин бэйэм да күлэбин, онно туһугар киһи күлүөх буолбатаҕа, аат түгэҕэр айаннаан тиийбит курдук настроениелаах этим. Тоҥмутум, сылайбытым, хоргуйбутум да сүрдээҕэ». Ону билбит Назар сонун устаат чаанньыгын үрдүгэр түстэ, ньаалбаан үрдэһин үүдэһиннээх таас чааскыга чэйгэ маарынныыр туох эрэ хара өһөх зельени кутта, долбууртан хаппыт саха лэппиэскэтин ылан мас тэриэлкэҕэ хас да тооромоһу тоһута тутан уурда. «Ваше благородие, к чаю погрейтесь, в моей харчевне гостя больше почти Почтевать нечем, рад чем богат. Кырдьык чэй буоллаҕа дии санаан чааскыны сулбу тардан ылаат сыпсырыйдым. Амтанныын сыттыын чэйтэн атын эбит. Бу тугуй, чэй дуо? Не злое зелье, а зольный напиток, чтобы жилось. Хайдах ааттыыллар? Чара, березовая дьякоть. Деготь. Ну тогда ничего диэтим иһэн кэбиһиэхпин санаатым да хабархайа бэрт. Малбын хостонорго тиийдим, дьахталлар буһарбыт сибиэһэй пирожкиларын, калачиктарын тэриэлкэгэ өрөһүлүү уурдум, арыы саахар ыллым, чиэппэр чэйи туттаран кэбистим. Наһаарым хараҕым умайда, сирин ыйа ыһынна, хаана сырдаан кэллэ, кыбыстыбыт курдук чаанньыгын холумтаҥҥа таҥнары кутта. Онон хат чэй оргутан аһаатыбыт. Киһим кэмчиэрийбитин күүһүлээн нэһиилэ аһаттым. Чэйи астына иһэн иэдэһэ тэтэрдэ, көнньүөрбүт көрүҥнэннэ, санаарҕаабыт дьүһүнэ ааһан сылбырҕатык туттан, эн сынньан утуй диэн баран хонук маһын мастыы быраабаҕа барда. Мин барааҥкабар сууланан утуйан хааллым. Киһим уһугуннарбытыгар көрбүтүм дьиэ иһэ хараҥарбыт, ыһыырынньык умайбыт уонна күөс буһан ыргычыйа турар. Таһырдьа тахсыбытым хаар, силлиэ, букатын уурайбыт. Дьиэлэр муус түннүктэрэ кылаһаллар, турбаттан буруолар хороһоллор. Миэхэ киһибин күндүлүөх санаа киирдэ. Ыстакааҥҥа испиир уулаатым. Киһим уҥуоҕа хамсыар диэри үөрдэ, уоһун олох ыһыктан кэбистэ. Мин манна ыаллыы олорор чугас доҕордоохпун, ону ыҥырарым сөп дуо? Баһаалыста. Сотору сэнэх таҥастаах сэргэх көрүҥнээх аҕамсыйбыт киһини батыһыннаран киирдэ, элэйбит, эргэ бэдэр бэргэһэтин уста биэрээт, кириэстэнээри кураанах таҥара долбуурун көрдө, онтон өй ылан «Күндү хоноһо дорообо» диэтэ, саһыл саҕалаах куобах истээх сарыы сонун устан ыйаата. Ыалдьыт кэлэн баһаалыста остуолга олор. Хаара суох кылгас тыс эдэрбэһин атаҕын атаҕар охсуолаан тэбэммитэ буолла, бэлэмнэммит сомоҕо олоппоско кэллэ, миигин арылхай харахтанан болҕомтолоохтук аллараттан өрө көрөн таһаарда. Мин көрүҥмүттэн астыммыттыы туттун, тутунна уонна илиитин биэрдэ. Билсиэх, мин манна олохтоох Нуорай Намыын эһиги тылгытынан Тихий Наум диэммин. Киһи балай эрэ ыраастык нууччалыы саҥарда. Тоҥустарынан сылдьыбыт кыра соҕус куорат атыыһыта этим. Ол моҥкурууттаан манна дойдубар тахсан сүөһү-ас ииттэн олоробун. Эн ханна үөскээбит-төрөөбүт туох төрүттээх уустаах киһигиний? Москваҕа төрөөбүтүм. Эһэм, аҕам үөрэҕинэн өй үлэтинэн дьарыктаммат дьарыктаммыт дворяннар этэ диэбиппэр киһим оо диэн сөҕөн саҥаллайда уонна ах барда. Мин дьонум килбигийбиттэрин билэн эйэлэһэрдии арыгыбын иккиэннэригэр аҥардаан кутан баран бөһүөлэк улуус олоҕун дьоно дьон-сэргэ туһунан ыйыталаспытым, испит арыгылара төбөлөрүгэр тахсыыта аны бэйэлэрэ кэпсээтиини саҕалыы дьон буоллулар. Бу эйигин биһиги улууспутугар олордо таһаардылар дуо, кулуба хайа нэһилиэккэ ыытабыт диэтэ, ону эппэтэ пока бу Назары хаһаайын буолар диэтилэр. Киниэхэ олордоллор абыраныаҥ этэ, үтүө киһи, биһиги манна ханна да кинини бары ытыктыыбыт, таптыыбыт, кэлбитэ уонча сыл буолла, адьас сахатыйбыт өссө сотору күтүөппүт буолара буолуо. Ноо, ол үчүгэй диэтим, невестата ханна баарын ыйыттым, онуоха быһа түһэн Наум эппиэттээтэ. Манна чугас санааталлар эрэ наадаларын толорсор сиргэ бу киһибит нуучча сыта буолан сүөһү сытын сөбүлээбэккэ көһөн тахсыбакка олорор, биир оҕолоох, үс ынахтаах эдэр баай өссө кыраһыабай огдообо. Сайын отун оттоон биэрбитэ отуу барахсаҥҥа хоно сылдьан оҕо оҥорбут дьахтар оһоҕостоох. Сайын хотонун дьиэттэн араардахтарына бэргэһэлэниэх, бииргэ олоруох буолар. Мантыҥ улахан кулуба мааны оҕото. Ол тугунан? Майгытынан, киһитинэн, үлэһитинэн үчүгэйэ бэрт буолан уонна түргэнник сахатыйан сэниэ, баай ыалларга былдьаһыкка сылдьан хамначчытынан 5-6 сыл үлэлээбитэ, ону таба көрөн кулуба быраабатыгар мас мастыыр, уот оттор, чигди ыраастыыр үлэһитинэн ыҥыран киллэрбитэ иккис сыла. Аны быйыл хаста да бэйэтин кытта куоракка тылбаасчытынан илдьэ сырытта, онон сотору кулуба уҥа илиитэ буолара буолуо. Бастаан кэллэҕинэ сүрдээх киһи этэ, уһук нэһилиэккэ ыыппыттара, үлэ булуор диэри кумалаан курдук ыалларга хонуктаан аһыырга быһаарбыттара. Соҕотох бараан сонноор түүтэ үллэҥнэс быт буолбутун уматан баран хас да аһыныы ыал кыһыҥҥы таҥаһынан салҕаабыттара. Сураҕын истэ-истэ бэһиэччик диэн куттанар киһилэрэ этэ, бэрдин бэрт начаас өрө охсон тахсыбыта, хонуктуу кэлбит ыалыгар бэл бурдуктарын тардан, тириилэрин имитэн, Ыйы мэлдьи оттор мастарын бэлэмнээн биэрэр эбит, сыл аҥарын иһинэн оҕонньоттору эмээхситтэри кытта тэҥҥэ кэпсэтэр буолбут. Маладьыас эбит, Бенштаб хайҕаата. Кыра эмит үөрэхтээх эбит да. Үөрэҕэ суох, нэһиилэ илии баттыыр. Туохха түбэһээхтээбитэ буолла. Алҕаска 17-лээх сааһыгар киһини өлөрбүт. Ыччаттар мустан сайын Иван Купала күн Самогон иһэн бараннар ыаллыы дэриэбинэлэригэр тиийэн охсуһууну тэрийбиттэр, онно саҥа күүс киирэн эрэр Назар биир бэйэтинээҕэр улахан уола алҕаска сутуругунан чэчэгэйин тобул охсон өлөрбүт. Ол иһин 5 сыл хаатырга үлэтигэр сылдьыбыт уонна ссылкаҕа манна ыыппыттар. Аһаан бүтүүбүтүгэр Нуорай Намыын сүрүн ньуолбардык ыйытта. Кулгаахпыт бүөлэнэн, харахпыт бүөлүүлэнэн олорор тыа дьоно баҕар сыыһа истэрбит буола баһаалыста этэрэ. Көскө кэлбит нууччалар куоракка буун оҥорбуттар дииллэр. Ол кырдьык дуу, сымыйа дуу? Кырдьык, диэтим мин уонна дьоммор буола турар событиены олохтоохтук өйдөрүгэр түһэр курдук судургу кырдьыгынан тоҕо-хоро барытын кэпсээн биэрдим. Сударскайдар бары куорат тойотторун утары бууннаан саа-сэп тутаннар ытыһаары Сөдүөт Арамаанап дьиэтигэр мустаннар кириэппэс оҥостоннор ытыһарга бэлэмнэммиттэр диэн истибит. буоланнар дьонум мин кэпсээммин олус сэргэҕэлээтилэр, элбэхтик ыаһыйалаан ыйыталастылар. Мин биллэн турар олохтоох былаастар сокуону кэһэннэр политсыылынайдарын наһаа атаҕастаабыттарын, ону тулуйбакка бырачыас оҥорбуттарын быһаара сатаатым. Оннооҕор кинилэргэ туох да сыһыана суох көҥүл өртүбүнэн манна үлэлии кэлбит киһи мин бырачыаска кыттаммын, Хаайыылаах курдук казактарынан харабылланан бу тахсыбыппын кэпсээбиппэр дьонум харахтарын муҥунан көрдүлэр. Кырдьыга да кинилэр истиилэрэ олохтоох былааһы утары бууннаан ытыһарга тиийэ оҥостубут дьоннортон биирдэстэрэ бу тахсан олорор дьулаан буолуо. Төһө да толлубут, саллыбыт көрүҥнэммиттэрин иһин дьонум тоҕо эрэ миэхэ сыһыаннара ордук аламаҕай истиҥ буолла. Нуорай утуйар таҥаһым чарааһын халтыҥын көрөн, Назарга хагдаҥ от киллэрэн ороммор халыҥнык тэлгииргэ соруйда. Бэйэтэ дьиэтиттэн баран сабыс-саҥа куобах суорҕаны уонна сылгы көхсө тэллэҕи аҕалла. Саха дьиэтэ түүн сөрүүкүүр баҕар тоҥуон, тымныйыаҥ диэн сэрэттэ. Куораттан таһаарбыт ыһыкпын курсуйан ирэн хаалыа диэн хоспоххо таһаардылар. Элбэх кумааҕылаахпын, кинигэлээхпин көрөннөр сөхтүлэр. Ыалдьыта тахсан барарын кытта Назар аттыбар кэлэн сибис гынан эттэ. Миигин уонна ити Науму улахан кулуба биллэрбэккэ сылдьан эйигин түүннэри-күнүстэри маныырга кэтииргэ тугу саҥарбыккын Дьоҥҥо тугу кэпсээбиккин барытын киниэхэ тиэрдэн иһэргэ сорудахтаабыттара. Улахан кутталлаах кыбыстыылаах киһини ыыттылар. Кини туһугар баспытынан эппиэттиир үһүбүт диэтэ. Итини иһитиннэрбиккэр баһыыба Назар Николаевич. Наум үтүө киһи киниттэн куттаныма бу бөһүөлэккэ баар сахалартан аныгылыы чэбэрдик туттар элбэҕи билбит-көрбүт сайдыылаах өйдөөх тыллаах киһилэрэ. Ааттаах ырыаһыт олоҥхоһут бараммат сэһэннээх Манчаары туһунан кэпсээтэҕинэ үс түүн утутуо суоҕа. Хата ол бэрт эбит мин оннук былыргы кэпсээн, сэһэн, номох туһугар туохпун барытын туран биэриэм. Эйигин чахчы астыннарыы уонна салгытыа даҕаны кулуба хараҕын баайан бэйэ эйигин кэтээбитэ манаабыта буолан киэһэ сарсыарда киирэ туруо, ону тулуйаргар тиийэҕин куһаҕаны оҥоруо суоҕа, эйигиттэн улаханнык астынна, Москва дворянин үрдүк үөрэхтээх дириҥ өйдөөх киһи эбит диир. Онон кулубаҕайын тускунан наар киэргэтэн кэпсиэ. Оттон олохтоох былаабыттары бырачыаска кыттыбыппын истэн куттанна буолбат дуо? Суох куттаммат, хата сөбүлүү иһиттэ ытыктыы санаата. Наум бэйэтэ тойоттору, атыыһыттары өлөрдүү абааһы көрөр. Куоракка киирэн Мордукуоп атыыһыкка хас да сыл ааҕынынан сылдьыбыта көнөн байан олбуордаах атыыһыт буолаары тэринэ сырыттаҕына атыыһыта холуоһаҕа олордон эһэн кэбиспитэ. Ол хайдах? Тойоно биир кыһын элбэх табаары биэрэн, куустаахтык, барыстаахтык эргин диэн хоту муустаах байҕал туундаратыгар тэрийэн ыыппыт. Наум табаарын бүтүннүүтүн кырса тириитигэр эргиппит атын түүлээх суох дойдута үһү. Мордухуоп туран кырса соҕуруу сыаната чэпчээбит диэн тыһыынчанан тириини аҥарыттан аҥарыгар түһэрэн намтатан топпут. Ол түмүгэр Наум элбэхтик биэри биэрэрдэнэн тахсыбыт. Ону атыыһыта суутунан уурдаран ылбыт. Наум саппыйатын маска тэбээбит. Ол кэнниттэн нөҥүө сылыгар сураһан ирдэһэн билбитим Мордухуоп эппитэ сымыйа буолбаката ол кырсанан иирбит элбэх барсы киллэриммит. Наум сылтан ордук суут-сокуон тэрили бөҕөнү кэрийэн Иркутскайтан тиийэ суругу-бичиги ыспыраапканы ылан барытын дакаастаан прокурорга үҥсүү түһэрбит. Оттон прокурор көрүөх силиэстийэлиэх буолан дьыаланы тутан баран улахан бэригирийэн хаамтарбакка сыл аҥарыгар сытыарбыт, онон соруга ааспыт диэн аккаастаан кэбиспит. Хата Мордуховтан улахан бэриги ыллаҕа буолуо. Дьэ итинник хара балыырдаах олоххо барыс киллэрэриттэн атыны тугу да санаабат үйэтигэр олоробут, Лев Львович. Бернштаб олоҕуттан түөһүллэн туран умуллара чугаһаабыт кутааҕа мас быраҕаттаата. Гражданскай дьыалаларга итинник түгэннэргэ мин элбэхтик түбэһэбин уонна кырдьыга дакаастыырга тугу да оҥорор кыаҕым суох буолар. Сокуон барыта чааһынай бас билиини харыстыырга туһуланар, фабриканнар, атыыһыттар интэриэстэрэ эрэ көрүллэр. Чэ ити хааллын. Онон дьэ олохтоохтор эһиги бырачыаскытыгар хайдах сыһыаннастылар? Нөҥүө күнүттэн мин бастаан бөһүөлэк, онтон улуус бүтүннүүтүн болҕомтотун киинигэр буллум. Назарым хотуна кырдьык эдэр кыраһыабай ыраас туттуулаах дьахтар күҥҥэ иккитэ киирэн дьиэбин сууйар, сотор, эбиэппин ужиммын буһарар. Нуорай Наумум дьиэтин үлэтин бүтэрээт киэһэ 5-4 чаас саҕана кэлэн ону-маны дэриэбинэ сонунун кэпсиир, арыт ырыа ыллыыр, араас легендалары сэһэргиир. Ону барытын Назар үчүгэйдик тылбаастаан комментарийдаан биэрэр, олус идэтийбит дьоһуннаах тылбаасчыт эбит. Олох атын тылы төрөөбүт тылыныы баһылаабытын сөхтүм. Онон ити, ити икки киһи көмөтүнэн элбэх фольклорнай, этнографическай материаллары сайын устатыгар хомуйдум, социологическай чинчиилэри оҥордум. Онон политикаҕын умнан кэбистиҥ дуу? Суох, умнубатым. Ордук баррикаданы бастакы тыалааһын кэнниттэн улууска улахан өрүкүнэйии үөскээтэ. Оҕонньордуун эмээхсинниин бары сэргэҥнэстилэр. Куорат чугас буолан күҥҥэ хаста хас да тус-туспа сурах иһиллэр. Биир күн оннооҕор судаарыскайдар куораты бүтүннүүтүн баһылаабыттар, губернаторы, улахан улахан тойоттору хаайталаан кэбиспиттэр диэн кэпсээн тарҕанна. Күн ахсын почтанан миэхэ элбэх сурук кэлэрин билэннэр, учууталлар эҥиннэр сонуну истээри мин ааммын саппат буоллулар. Онно тугу билбиппин кырдьыкпынан кэпсээн биэрэбин. Биирдэ дьонум бэриммиттэрин туһунан сурук тутан санаарга олордохпуна, улуус улахан суруксута бэйэтинэн киирэн кэллэ. Лев Львович туох саҥа сонуну иһиттиҥ биллим, бүгүн эйиэхэ хас да сурук кэлбит дииллэр, тугу суруйаллар? Мин баррикадаҕа олорооччулар бэриммиттэрин түрмэҕэ угуллубуттарын кистээбэтим. Ол да буоллар бу охсуһуу бу бырачыас тохтообокко ыраахтааҕы Россияҕа тиийэ бара туруохтааҕын туһунан эттим. Эйэнэн кэпсэтэн бэриммит буоллахтарына үчүгэй, айдаан хаптайаары гыннаҕа. Оттон биһиги манна улаханнык куттана, аймана олоробут. Эчи кэпсээн да ынырыга бэрт. Кэнники ытыалааһыҥҥа элбэх аһыылаах дьоннор өлөрбүт өлөрбүттэр. Ону истэннэр тыаҕа баар судаарыскайдар бары куоракка күрээн эрэллэр үһү. Дьокуускайга баар үлэһит нууччалар чугастааҕы өрүс баанайдара аттакылар бары өрө туран эрэллэр үһү. Сэрии кыргыһыы да саҕаланнаҕына көҥүл буолбут диэн кэпсииллэр, сэрэйэллэр, сорох өйдөөҕүмсүйээччилэр. Онон эйигиттэн көрдөһө кэлбитим. Бу айдаан туһунан биһиэхэ баар балаһыанньаны кырдьыгынан кэпсээ диэри бэриммит буоллахтарына өссө үчүгэй, ону иһитиннэрэн дьону уоскутуохха наада. Мин бу киэһэ Хорохоотунан бөһүөлэк интеллигенциятын учууталлары, бырааһы, биэстэри эҥини уонна да атын дьоҥҥо сабыдыаллаах дьону мустарыам, мустарыам. Онно кэлэҥҥин Лев Львович баһаалыста кэпсээ. Ол аата үөрүүлээх миитин оҥоробут дуо? Мин хадьардык ыйыппыппын өйдөөн, киһим көрдөһүүтүн атыннык матыыптаата. Эн көскө кэлбит государственный преступник буолбатаххын. Онон туох да куттала суоххун биһи билэбит. Иккиһинэн, олохтоох нэһилиэнньэ ону-маны өйдүүр өртө бу өйдүүр өттө буун оҥорбут судаарыскайдары сэмэлээбэт. Кырдьыга даҕаны олохтоох начальство кинилэри наһаа кытаанахтык тутар, арыт тосту туора атаҕастыыр баттыыр буолан иһэр. Бэл пособиеларын хас да ый биэрбэккэ муҥнууллар. Аны кыра далҕаһы оҥордохторуна муустаах муура кытылыгар быраҕаллар. Ону биһиги барытын билэ-көрө истэ сылдьабыт, диэтэ киһим. Онон политическайдарга лояльнайын биллэрдэ. Киэһэ хойут кэлии-барыы намтыыта икки учуутал кэлэн миигин быраабаҕа арыаллаан илтилэр. Улуус мунньаҕын ыытар киэҥ хосторугар отуттан тахса киһи мустубут бастаахтартан улахан кулуба уонна таҥара дьиэтин благочиннайа суохтар. Хата биир кырдьаҕас ойуун икки улуус атыыһыта бааллар, балыыһаҕа, оскуолаҕа үлэлиир үс-түөрт дьахтар көстөр. Остуол аттыгар миигин кытта кэккэлэһэ улуус суруксута уонна улуус надзирателэ олордулар. Мин хара ааныттан үөрэ-көтө туттан испиттэн көтөҕүллэн тэҥҥэ сэһэргэһэрдии судургутук бастаан бэйэм туспунан уонна ханна манна тоҕо хаайыылаах курдук харабылланан таҥнары тиэллэн тахсыбыппын юмордаахтык күлэ-оонньуу кэпсээтим. Үрбүт ыттары самнайбыт дьиэни Назар хаарбах чаанньыгын хаппыт лэппиэскэтин ахтан ынырык дьүдэх дойдуга кэллим диэн санаарҕаабыппын. Дьиҥэр үчүгэйдик баайдык олорор элбэх ыарыылаах ырыалаах-тойуктаах талааннаах, ону-маны өйдүүр, интириэһиргиир дьон эбиккит диэн хайҕаатым. Онтон сыыйа событие туохтан хайдах саҕаламмытын төһө киһи уонна хайа дьон бырачыаска кыттыбыттарын сиһилии сэһэргээтим. Сокуон туох диирин, ону олохтоох былаас хайдах кэспитин ол түмүгэр хас киһи тулуйбакка кэнники сылларга ыалдьан иирэн дэҥнэнэн бэйэтигэр тиийинэн өлбүтүн төһө киһини сокуоннайа суох ыраах хоту үүрбүттэрин барытын ынырыктаан кырааскатын хойуннарын кэпсээтим истээччилэрим флегматичнай соҕус дьон буоллар күлэн да абаран да үөгүлээһин бурнай реакция суох Муннуларын анныгар оо сүрүн, тыый ынырыгын күтүрдэри, баҕайылар диэн кигинэйэр саҥалар эрэ иһиллэллэр. Хата ол оннугар эбии итийэн им-дьим дьиппиэрэн олороннор олус болхойон иһиллииллэр, сорохтор эппэс гынан өрө тыыналлар, көхсүлэрин этитэллэр. Истээччилэрим болҕомтотун ылбыппын билэммин кэнникинэн бэйэм улам тартаран араатардыыр дьоҕурум киирэн Тылым-өһүм тахсан соҕурууҥҥу улахан куораттар кини губерниялар тустарынан уустаан-ураннаан сэһэргээтим. Онно даҕатан бэркэ сэрэнэн биир да крамольнай политическай тылы-өһү туттубакка революционнай өй-санаа уһуктан эрэрин демократическай хамсааһын күүһүбүтүн быктартаатым. Онон быһыы-майгы олох-дьаһах уларыйара чугаһаабытын өйдөтөргө дьулустум. Аны баррикада кыттыылаахтарын ортолоругар Төрүт уус үөрэхтээх, өйдөөх улахан дьон баалларын, кинилэр тапталлаах ийэ дойдуларын Россия инники кэскилин туһугар охсуһалларын өйдөтөн, этиибин патриотическай күүрээннээхтик түмүктээтим. Дьоммун киэптээтим быһыылаах, соччо тугу да булан ыйыппатылар, арай биир киһи туран аҕыйах хонуктааҕыта Прудецкай диэн үс сылга ууруллан саҥа сыылкаҕа кэлбит киһи сэбиргэҕинэн астаран өлбүтүн, онно нэһилиэк кинээһэ буруйдааҕын кулуба ыйааҕа кытаанах диэн оннооҕор улуус балыыһатыгар киллэрбэтэҕин туһунан эттэ. Ону куорат улахан тойотторун кулгааҕар хараҕар тиэрт диэн өссө үҥүстэ. Кини этиитин өйөөн биир учуутал туран улуустары, нэһилиэктэри наар үөрэҕэ суох дьоннор салайар буоланнар туох да үлэ-хамнас уонна сайдыы кыайан барбат диэн критикалаан саайда. Онон син уопсайынан политическай ис номохтоох көрсүһүү буолбут. Силиэстийэ матырыйаалыгар эн ити крамольнай этиҥ туһунан биир да тыл суох эбээт. Үҥсүү, донуос киирбэтэх буолуохтаах. Көрсүһүүбэр соруйан хайыҥ охсунан Чаплины кытта доҕордоһуубун, кини бу дойдуга Москваттан ыҥыран аҕалбытын кэпсээтим. Ону истэннэр улуус тойотторо бэл надзирателлэр миэхэ сыһыаннара адьас атын буолбута. Кулуба көрүстэр эрэ дорооболоһор, аһылыгынан хайдах хааччылларбын кытта ыйыталаһар буолбута. Сайын чугастааҕы баайдар үс ыһыахтарыгар уонна биир сыбаайбаларыгар ыҥыран сырытыннарбыттара. Нуорай Намыыммыттан Манчаары ороспуонньу мүччүргэннээх сырыыларын олоччу сурунан ылбытым уонна кини үөскээбит алааһын, Бэрт Маарыйа олоҕун уонна аатырар Төҥүлү диэн сирдэрин көрдөрбүттэрэ. Дьэ кырдьык, өссө сөҕөн кэбис, күн ахсын дэриэбинэ оҕолоро дьахталлара буспут хаптаҕаһы дьэдьэни туос иһиккэ үргээн аҕалаллара. Манна үүнэр буспут дьэдьэнтэн ордук үчүгэй сыттаах, минньигэс амтаннаах отон сир үрдүгэр ханна да суох. Биһиги клубникабыт, малинабыт, земляникабыт сыта амтана диэхтээн, эмиэ атыны кэпсээтиҥ. Кыларыйа кырдьык этэбин эһиги Иркутскайга кэлбит сураххытын истээт миигин силиэстийэлээри дьэ куоракка ыҥырдылар. Ол иннинэ хаста да көрдөспүппүн көҥүллээбэтэхтэрэ. Туохтан куттаммыттара буолла? Куораттыыр буолууппар Назарым уонна Наумум тэрийэннэр оҕолорунан, дьахталларынан үргэтэннэр үс туос тууйаһы толору дьэдьэни тохтубат гына туоһунан хаппах тигэн хаайыыга олорооччуларга уонна дьахталларга амсат диэннэр кэһии оҥорон ыыттылар. Оо, дьэ чахчы сөбүлэппиккин, таптаппыккын. Тугунан оччо куттарын туттаххын туттаххыный? Биллэн турар, ити кыра түгэн улаханы этэр, олохтоох нэһилиэнньэ политсыыльнайдарга уонна буолбут Романовскай событие хайдах сыһыаннаспыттарын чаҕылхай туоһута буолар. Ону өйдөөн олоробун. Ол аата эн ыйытыыгар итэҕэтиилээх толору хоруйу биэрдэҕим. Өссө аһары итэҕэтиилээх. Кэлии дьоҥҥо олохтоохтор тоҕо оччо сүгүрүйэллэр? Эһиги социал-демократтар нуучча ыраахтааҕыта, нуучча тойоно хотуна саллаата, нуучча атыыһыта, аҕабыта Кыра народностары баттыыларын туһунан элбэхтик этэр буолуохтааххыт, онон атын норуокка быстахтык ыллахха нуучча дьонугар олохтоохтор хайаан да мөлтөх сыһыаннаах буолуохтарын сөп эбээт. Итини кылаассабай өй-санаа уһуктуутунан эрэ быһаарыахха сөп. Баттабыл, атаҕастабыл кимтэн-туохтан төрүттээҕин норуот өйдүүр буолан эрдэҕэ. Ол да иһин бу биһиги сэбилэниилээх бырачыаспыт миэстэтигэр эрэ буолбакка, бүтүн Россия үрдүнэн өссө ону ааһан киэҥ өйөбүлү ыллаҕа. Ол да иһин көмүскүүр миссиялаахтар Александр Сергеевич биһикки улахан мөккүөрүнэн суут уонна бырачыастааччылар аадырыстарыгар кэлбит элбэх уордайыылаах суруктартан, телеграммалартан суут бара турдаҕына сорҕотун ааҕан биэриини ситистибит. Ол ханныгын да иһин суут чилиэннэригэр салытыннарыылаахтык иһиллибитэ буолуо, иккиһинэн сууттанааччылар уонна кинилэр туоһулара тэрийээччилэри, салайааччылары уган биэрбэт таба тактикалары юридическай өттүнэн сатаҕай, мөлтөх бириигэбэр тахсыытыгар биллэр суолталанна. Беренштаб эргиллэн чугас киһи суоҕун көрдө, куолаһын намтатта. Кистээбэккэ эттэххэ, Петербурга, Иркутскайга даҕаны ыйыы кытаанах этэ. Правосудейскай этиката, этиканы бэйэтинэн куруубайдык кэһэн, бэл министр Плеве аһаҕастык эппитэ. Вы там поменьше болтайте о законности и гуманности, а побольше думайте о Боге и Его Величестве диэн. Өйдөөтүм. Никифоров киһитин тобугар илиитин уурда. Владимир Вильямович биһиги бары телеграммалар суруктара ааҕыллыбыттарыттан улаханнык астыммыппыт. Бэйэбитин буруйданааччыларга холуммакка, буруйдааччылар курдук сананан кытаанахтык сууттарбытыгар кыаҕы кытаанахтык туттарбытыгар кыаҕы биэрбитэ. Ол иһин Александр Сергеевич эһиэхэ барыбыт уопсай махталын Николай Николаевич Кудринынан этиттэрбиппит. Ону өйдөөбүппүт, Кудрин толкуобай боччумнаах астык киһи быһыылаах. Хата кылаабынай лидергит тоҕо эрэ тутахтык бэйэтин хааччахтана туттунар. Онуоха биричиинэ баар буоллаҕа. Владимир Вильямович олус да өтө көрөҕүн. Биир кэмҥэ Сибииргэ уонна Кавказка тахсыбыт дьыалаларынан сибээстээн кини аата элбэхтик ахтыллыбыта. Онон Ис дьыала министерствотыгар оһуобай учуокка турар буолуохтаах. Суут председателигэр ол туһунан хайаан да эттэхтэрэ. Ону хата дьолго ханан да киирэр дьиэги булбата. Иккис лидергит наһаа темпераменнаах уонна сытыы өйдөөх киһи эбит. Ону эмиэ сэрэйбиккит дии. Сэрэйэрин ааһан чуолкай биллим. Кинини көҥүл ыыттахха, ханна тиийэрин, туохха түбэһэрин кэрэйбэккэ барыах киһи. Дьиҥнээх политическайдар итинник буоллахтара. Ити икки киһи суут кэнниттэн кэпсэтиибэр ааһыныы эбэтэр помилование туһунан этэн көрө сылдьыбыппын истиэхтэрин да баҕарбаттар. Туохха эрэнэллэрэ буолла? Революцияҕа Никифор чинник саҥарда. Да? Көҥүлгэ сырыттахтарына эрэ революцияны оҥоруохтара эбээт. Помилование туһунан этэ да барыллыбат. Ол кэриэтэ бастарын быстарыахтара. Оттон кырдьыгы көрүҥ түрмэттэн босхолооҥ, абырааҥ диэн көрдөһүөхтэрин тыллара барбат. Ааһыныы, үҥсүү, көрдөһүү буолбатах эбээт. Кинилэр сыыспыттарыгар буолбакка, сөптөөх оҥорбуттарыгар кырдьык туһугар түбэстэхтэрэ дии. Ол кырдьыгы ыраахтааҕыттан ылыахтара суоҕа. Ыраахтааҕыны суллардахтарына, олоҕу төрдүттэн уларыттахха эрэ, ол кырдьык өрөгөйдүө. Эн итинник өйдүүр эбиккин дии Курнатовскайдаах сабыдыаллара үүт-үкчү итинник капитал баарын тухары баттабыл, көһөлөһүннээн баар буолуо. Оттон баттабыл баарын тухары кырдьык социальная справедливость уонна көҥүл суох. Ити научнай коммунизм төрдө. Аны коммунизмҥа тиийдибит. Кэбис тохтуох. Ол мин өйүм хоппот боппуруоһут. По земле бродит призрак коммунизма диэтэхтэринэ этим тардар. Иэммэр тымныы уу кутуллар. Буолуо, Никифоров чинэччи тутунна. Только не призрак, а сам идеал. Күлүгэ эрэ буолбатах, илэ бэйэтэ сандааран көстөр. Рай курдук. Эһиги идеяҕыт ырай олоҕун халлаантан сиргэ түһэрии, оттон сыалгыт капиталы эһиги. Бэл Библия этэр, всяк человек плотояден. Киһи барыта сибэтиэй буолбатах, аһыыр-таҥнар кыһалҕата баарын тухары уорааччы, халааччы, албыннааччы барыта суох буолуо суоҕа. Арай киһи барыта гол, что святой буоллаҕына эбэтэр сир үрдүгэр Божья благодать буор босхо аһылыннаҕына эһиги этэргит кэлиэҕэ. Коммунизм дух бодр, но да плоть немощна диэн өс хоһоонугар маарынныыр утопия. Кэбис, кырдьык өйдөһүө суохпут. Биирбит үрүҥ, биирбит хара диир. Эн бу тема арааһа кэпсэтиэххин баҕарбаккын. Капитала суох оҥоруохха диэн биһиги тугу этэрбитин өйдөөбөт буолар туһуҥ суох. Лев Львович кырдьык өйдөөбөппүн. Эһиги көлөһүннээһини суох оҥоруоххут оҥоруохха диигит. Көлөһүнү таһаарбакка эрэ хайдах материальнай уйгуну дэлэтиэххитий? Никифоров хайда эрэ кыйаханардыы көбдьүөрэ соҕус саҥарталаата. Киһи барыта үлэлээн аһыахтаах, үлэлээбэккэ бэлэми аһааччы эргинэн, барыстанан сүүрүктээн, чааһынай бас билии мунньунааччы суох буолуохтаах. Биир эрэйдээхтик, дьадаҥытык биир талбытынан баайдык олоруо суохтаах. Социальный справедливость баар буолуо буолуохтаах диибит. Ол иһин тэҥ быраап, көҥүл уонна демократия туһунан этэбит. Тэҥ быраап, көҥүл туһунан эттэххитинэ анархияны саныыбын. Иерархията суох общество хайдах хайдах олоруун өйүм хаппат. Беренштамп Никифоров илиитин Лев Львович бырастыыгын, кырдьыкпын этэбин. Политикаттан ыраах турабын, олохтон хаалымаары нелегальнай литератураны уоран, син көрө сатыыбын да соччо туһаммаппын. Үлэбэр этиибэр туһаныахпын дьулайабын, сыыһыам диэн өйдөөбөтүм үгүс, онон киирэн биэриэм. Биһиэхэ Петербурга кистэлэҥ аҥардаах түмсүүлэр элбээтилэр быһыылаах. Ол иһин бэйэ-бэйэбитин да итэҕэйсибэт буоллубут. Бу эн биһикки курдук кими да кытта аһаҕастык кэпсэтэ иликпин. Кистэлэҥ агентство кэтэбилэ манабыла улахан. Биһиэхэ Москваҕа оннук буолбатах. Прогрессивнай, либеральнай билиҥҥи киһи буола сатааһын үгүс. Интеллигенция обыватель диэн тылтан өлөрдүү өһүргэнэр. Дьиҥэр ол социал-демократическай хамсааһынтан куттаныы, буржуазия сытан олорон биэриэн баҕарбат. Коммунизм туһунан баар бары утопическай теориялары көбүтэллэр. Эгалитаризмы, бабувизмы, всеобщай аскетизмы пропагандалаан дьону кэлэтэргэ соруналлар. Араастаан анекдот оҥорон кэпсээннэр монархистар уонна обывателлэр үөстэрин тэһэллэр. Ол биһиэхэ да баар. Холобура кэтэр баркылыын, иһэр чааскылыын, хоонньоһор ойохтуун уопсай буолуо үһү. Оҕо төрөөтөҕүнэ эр дьон миэнэ эбэтэр атын диэн балыйсар буолуохтара үһү дэһэллэр. Беренштаб паалканы ылан кутаа чохтоох мастарын чөмөхтүү анньа анньа уһуутурдуу өрө тыынна. Һоо, дьэ, ханныгын да иһин өй-санаа сатарыйда. Уон киһи уон аҥы туойар. Туох буолан иһэбит, ханна тиийэбит, өйдөөх наһаа элбээтэ. Били Горяҕа тума диэбит курдук буолабыт, эрэ хайыыбыт. Владимир Вильянович куттаныма. Никифоров киһитин диэки дьээбэлээхтик диэличчи көрүтэлээтэ, соруйан куттаар гыммыттыы чиҥник саҥарталаата. Россия кураанах буорах үрдүгэр олорор, онно ити тутан олорор уоттаах хардаҕаскын даҕайыаххын наада. Айакка, Беренштаб уоту булкуйа олорор маһын туора илиттэ. Дьон иккиэн Күлэн күһүгүрэстилэр, ону кытта тэҥҥэ граф пароход гудуогун уонна сиренатын тэҥҥэ холбоон киһи куйахата күүрэр гына абарбыттыы часкыйа-часкыйа уһуннук хаһыытаан көҥкүнээтэ. Хайа бу туох буоллубут, бардыбыт дуу, дьоммутун хаалларан. Эй, итирэн дьаабыланаллар ини. Сашалаах Ньургун бэйэлэриттэн улахан икки чоҥолуспут нуучча уолаттарын батыһыннараннар Бары мас көтөҕөн биэрэк үрдүттэн киирэн кэллилэр, кутаа аттыгар аҕалан чөмөхтүү бырахтылар. Баһыыбаларын оҕолор, мас элбэх, аны аҕалымаҥ. Никифоров эйэҕэстик саҥарбытыгар уолаттар үөрэн мичээрдэстилэр уонна бары сахалыы кэпсэтэн чаҕаара-чаҕаара пароход үрдүнэн хас да сиргэ күдээрийэ умайар уот аттыгар үмүөрүһэр дьон диэки бардылар. Оҕолору тонолуппакка одуулаан баран Беренштаб сүр нүһэрдик саҥарда. Россия инники дьылҕатын быһаарар дьон ити сырыттахтара. Ону биһиги саҕалыахпыт дии саныыбын, Никифоров киһитинээҕэр өссө дьиппиэнник саҥаран хардарда. Эһигиттэн куттанабын, ол кураанах буорахха кыымы хатааҥҥыт алдьархайы оҥоруоххут дии саныыбын. Мин атыннык саныыбын. Буолуо. Иннилэригэр казак батаһыннарыылаах Березкин тэлэкэччийэн кэллэ хараҕын чал курдук көрбүт уоһа дьэлтэйбит тыла бөҕүөрбүт. Ваше превосходи, ваше сиятельство, пароход отправляется. Как? Где Алдан? Вот стоит, Березкин кыһыҥҥы ый быыһа хараҥаҕа болооруйа өлбөөрбүт өрүс үөһүн диэки ыйда. Биэрэктэн ыраах мачта уонна хас да банаар уоттара кыламныыллар. Алдан пароход бастаан буруота, онтон мачтатын уота көстүбүтэ ыраатта. Кини наһаа бытааннык хата сулуу арыытын диэки үөһээ дьүккүйбүтэ, билэр дьон сүүрүккэ оҕустарарын суоттаан лаппа өрө устан баран кыталык үҥкүүлээбиккэ туттунуо дэспиттэрэ. Ол икки ардыгар им олох сүтэн күһүҥҥү түүн барыйбыта, оттон пароходтара улахан үөс ортотугар кэлэн биэрэстэттэн ордуктаах сиргэ тохтоон хаалбыта. Ону сорохтор сарсыарда сырдаатаҕына кэлэн дьэ дьону уктаары гынна диэн сэрэйбиттэрэ. Балай эмэ буолан баран шлюпка устан чалымнатан кэлбитэ. Конвой начальнига үөскэ кэлэн олорон дьону баарсаҕа угарга капитаҥҥа бирикээстээбит. Атаарааччылар кураанахха кэтэспиттэрин истэн сиргэ силлээтилэр. Каюталартан утуу-субуу хаалааччылар орҕостон таҕыстылар бары барар дьоҥҥо өйөммүттэр, тайаммыттар, кинилэри кытта куустуһаллар, ууруһаллар. Кудельскай дьирикэччийэн тахсан хас да саллааты казагы палубаҕа ыҥыран үрдүкү чыыннары көтөхтөрөн өйөтөн кареталарыгар илтэрдэ. Уу кытыытынан кумах устун аргыый хааман тэйгэлдьиһэн кэлэннэр Никифоров уонна Беренштаб илии тутуһан быраһаайдастылар. Ол кэмҥэ уһун курбуу Александр Сергеевич палубаттан түһэн эйэҕэстик тугу эрэ этэ-этэ Лев Львович илиитин эрчимнээхтик илигирэттэ, үөһэттэн тиэтэтэр саҥа иһилиннэ. Адвокаттара палубаҕа үктэнэллэрин кытта тыраабы уонна хаала ханааттары сүр түргэнник хомуйа охсон кэбистилэр. Кумахха олорбут пароходу мотуруостар уһун ураҕастарынан анньынан хонноруохтарыгар диэри үөһэ турар дьон сыыры таҥнары ыстаҥалаһан түстүлэр. Синньигэс кумахха ыга симсэннэр дьон үксэ пароход ыксатыгар буолла. Дьэбдьиэ палуба перилатыгар сыстан бэргэһэлэрин устан өрүтэ анньа-анньа дьону кытта бырастыылаһа турар адвокаттарга сиэбиттэн ылан үрүҥ былаатынан далбаатаата. Ону өйдөөн көрөн Беренштаб үөрүүтүттэн үөрүүтүттэн өрө мөхсөн өрө куталдьыйа түстэ икки илиитинэн уунна. Евдокия Михайловна, эйиэхэ киһилии улахан дьолу-соргуну уонна саха Венерата буолан чаҕылыйа сырдыыргар баҕарабын. Вам мое почтение и любовь, диэт адвокат уҥа тарбахтарын уоһугар даҕайатан уураан чоп гыннараат дьэбдьиэ диэки уунна. Чугас турар Илья Виленкин «Да здравствует Афродита и дружба» диэбитигэр дьон күлсэн ньиргистилэр, ытыстарын таһыннылар. Пароход эрдинэн күллүргэтэн эрдэҕинэ Никифоров модун куолаһа иһилиннэ. Александр Сергеевич, Москваҕа сырыттаххына мин однокашниктарбар бокулуонна тиэрт уонна эт, биһиги кинилэрдээҕэр алта чаанын эрдэ уһуктабыт, ону өйдөөтүннэр. Баһыыба! Итирик тойотторун кытта өр бодьуустаһан начальство саллааттардыын баҕастыын баран хаалбыттарын кэннэ. Наар политическайдар уонна аҕыйах саха хаалан кутаалары күөдьүттүлэр, пароход үөскэ киирэн дьону олордон барарын кэтэстилэр. Ыччаттар баар бөлөхтөрүгэр көр-нар күлсүү-халсыы күөдьүйдэ. Сарсыарда 4 чаас саҕана граф барар гудуогу биэрдэ, дьон тумул үрдүгэр сырсан тиийдилэр, кыраҕы харахтаахтар баарса үрдүгэр хас да киһи факелы уматын бокуойа суох өрө далбаатанан эрэллэрин көрдөрдүлэр уонна кутааларга ыстанан тиийэннэр кураанах талах дьөрбөлөрүн уматан күлүбэрэтэн аҕалтааннар пароход диэки далбаатаатылар. Факеллар умуллалларын саҕана дьыбарсыйбыт түүн уу чуумпутугар үөс диэкиттэн дуорайан «Смело, товарищи, в ногу» ырыа дорҕооно иһилиннэ, ону тэҥҥэ түһэрсэн бүтээт биэрэккэ турааччылар интернационалы ыллаан ньиргиттилэр. Өлүөнэ өрүс киэҥ иэнэ бачымах сулус суһумунан дьураалана туртайар түүҥҥү халлааны кытта бииргэ силбэһэн кэриҥэ биллибэт улуу байҕал курдук килбэйэн сытар. Ол түгэҕэр граф пароход мачтатын уота саҕахтан саҥа тэмтэйэ ойбут, чаҕылыйа умайбыт уоттаах чолбон аннынан кыламныы-кыламныы сүттэ. Ону көрөн туран Никифоров саҥата: «Биһиги табаарыстарбыт дьоллоох сулус аннынан бардылар, өлөн-быстан биэриэхтэрэ суоҕа. Ура!» Дьон бары киксибит курдук эппэс гына-гына үс төгүл ураатаан салгыны сатарыттылар.